Николай Якутскай Сүтүк роман Пролог Сэбиэскэй норуот Аҕа дойдуну көмүскүүр 1941-45 сыллардааҕы Улуу сэриитин иннинэ дойду арҕаа кыраныыссатыгар Молдавскай пограничнай этэрээккэ мин үлэлээбитим. Манна үлэҕэ ананан 1940 сыллааҕы ыам ыйыгар Дальнай Востоктан кэлбитим. Ол кэмҥэ Королевскай Румынияны кытта биһиги кыраныыссабыт быысаһар сирэ Днестр өрүһүнэн этэ. Румынияны кытта дьиҥнээх государственнай кыраныысса Бессарабия кэтэх өттүнэн Прут өрүһүнэн буолуохтааҕа. Дьиҥнээх ол кыраныысса 1940 сыллааҕы бэс ыйын 30 күнүгэр чөлүгэр түһэриллибитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ааспытын кэннэ, уонча сыл буолан баран, 1954 сыллааҕы сайын Молдавияҕа Урут олорбут, үлэлээбит сирбин көрүөхпүн баҕаран ахтан уоппускабар тиийбитим. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэнниттэн олох сайдыыта түргэтээбитэ, саҥа массыыналар, үгүс техникалар, авиатрассаҕа саҥа сыыдам сырыылаах пассажирскай самолеттар сылдьар буолбуттара. Самолетунан мин бэрт түргэнник Якутскайтан Москваҕа көтөн кэлбитим. Москваттан Молдавия киин куоратыгар Кишиневка эмиэ самолетунан айаннаабытым. Урут ыйынан айаннаабыт суолбун икки хонугунан эрэ кэлбитим. Кишиневка кэлээт урут уонтан тахса сыл олорбут, үлэлээбит, бэрт үгүс билсэр дьоннордоох, доҕоттордоох, атастардаах куораппар Тираспольга ааспытым. Тираспольга кэлэн билэр дьоммун сураспытым, көрдөөбүтүм. Ааспыт сэрии дьалхааннаах дьылларыгар бэрт үгүстэрэ өлбүт-сүппүт, ахсааннаахтара эрэ ордубут. Ол ордубуттартан үгүстэрэ республика киинигэр Кишиневка олохсуйбуттар. Ол курдук бэркэ сураһан-сураһан дьонтон ыйдаран урут хас да сыл ыаллыы олорбут дьоммун Борис Самойлович Черскэйдээҕи булбутум. Борис Самойлович Черскэй улаханнык сонообут, сэриигэ сылдьыбыт, икки төгүл бааһырбыт, биирдэ Улаханнык контузияламмыт, сүрэх ыарыыламмыт. Эдэригэр кини курбуу курдук дылыгыр уҥуохтаах, хап-хара баттахтаах, эттээх муруннаах, күлтэччи көрбүт киэҥ харахтаах киһи этэ. Билигин мунна өссө эттэммит, хараҕа кыараабыт, икки иэдэһэ былҕайбыт, моонньун моҕоҕо сонообут, сүүһэ үрдүк мэрдьэннэммит. Бэрт кыратык да хамсаатаҕына аҕылыыр буолбут. Борис тулаайах уол этэ. Кини сэттэ эрэ кылааһы бүтэрэн баран 1932 сыллаахха Тираспаллааҕы металлическай собуот диэн ааттанар кыракый собуокка рабочайынан киирбитэ. Бу собуот ол кэмҥэ икки кыра оһохтооҕо чугууну уулларан, оһох билиитэтин, турбатын, сабар хаппахтары, ааннары уонна массыыналар шестеренкаларын кутара. Сэрии иннинэ үһүс пятилетка былааныгар собуоту улаатыннарарга реконструкциялыырга быһаарыллыбыта. Борис онно үлэлии сылдьан собуот остолобуойугар үлэлиир бэйэтин барыллаата саастаах кыыһы Лизаны кэргэн ылбыта. Оччотооҕу кэмҥэ тулаайах уол сыбаайбата диэн аныгы дьон сыбаайбаларын курдук элбэх ыалдьыттаах, талыы астаах буолуо баара дуо? Биэс-алта киһи Кыыс дьүөгэлэрэ уол доҕотторо мустаннар, Борис олорор хоһугар аһаабыттара, эдэрдэри эҕэрдэлээбиттэрэ, онон кинилэр сыбаайбалара бүппүтэ. Бористаах Лизаны кытта мин Тирасполь куораттан көһүөхпэр диэри бэркэ доҕордоһон, ыаллыы олорбуппут. Хас бырааһынньыгы эбэтэр төрөөбүт күммүтүн бэлиэтиирбитигэр бэйэ-бэйэбитин ыҥырсан, ыалдьыттаһарбыт. Ол устатын тухары биирдэ да хатыылаах тылынан саҥарсыбатахпыт. Ньиэмэс сэриитэ биһиэхэ Саба түһээтин кытта Бориһы армияҕа ылбыттар. Өстөөх сэриитэ Тирасполь куораты сабардыан 24 хонук иннинэ Лиза дьону кытта дойду илин өттүгэр эвакуацияламмыт. Өстөөх сэриитэ Тирасполь куораты 1941 сыллааҕы атырдьах ыйын уон күнүгэр сабардаабыт. Оккупацияҕа түбэһэн куоракка олорбут дьонтон тыыннаах ордубуттар кэпсээннэринэн 970 хонук устата өстөөх хара батталыгар өлөрөрүгэр-өһөрөрүгэр ынырык олоххо олорбуттар. 970 почти үс сыл Ол курдук өстөөх куораты сабардаат Тираспаллааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун куорат таһынааҕы учебнай хаһаайыстыбатыгар концлагерь тэрийбит. Онно хомуйан олордубут 4 тыһыынчаттан тахса киһини. Куорат кирпииччэ оҥорор собуотун буор ылар карьерыгар таһааран, бэйэлэригэр дириҥ траншеяны хастарбыт уонна пулеметунан кыргыбыт. Үгүстэрэ өлбүт, сорохторо бааһырбыт. Өлбүттэри уонна тыыннаахтары барыларын бульдозерынан траншеяҕа күртэрэн баран үрдүлэригэр буору сыҕаттарбыт. Куорат нэһилиэнньэтин еврейдэрин, балтараа тыһыынчаттан тахса киһини хомуйан эмиэ ол собуот буор ылбыт карьерыгар таһааран барыларын имири кыргыбыт. Ол еврейдэр маҥнайгы хомуйууларыттан ордубуттарын иккистээн, үһүстээн ирдээн, кырдьаҕас оҕонньоттору, эмээхситтэри уонна кыра оҕолору хомуйан Днестр өрүс быстан суулла турар үрдүк эмпэрэтин эмпэрэтин үрдүгэр илдьэн, кыра оҕолору былдьаталаан ыла-ыла тыыннаахтыы өрүскэ быраҕаттаабыттар. Кырдьаҕастары ытыалаан өлөртөөбүттэр, өлүктэрин өрүс уутугар түһэртээбиттэр. Тирасполь куоракка өстөөх оккупациялаан олорбут кэмигэр бэрт үгүс хоромньуну оҥорбут. Куорат бары фабрикаларын уонна собуоттарын саҥа үчүгэй тээбириннэрин көтүрүтээн илдьэ барбыттар, корпустарын барыларын үлтүрүтэ тэптэртээбиттэр. Ону таһынан олохтоохтор сыаналаах соҕус малларын барытын талаталаабыттар, куорат бары оскуолаларын, театрын, кинотеатрдарын, Саҥа тутуллубут улахан таас дьиэлэрин барыларын үлтүрүтэ тэптэртээбиттэр, уоттаталаабыттар. Куорат өстөөхтөн босхоломмутун кэннэ правительственнай комиссия тэрийэн аахтарыллыбыта 430 мөлүйүөн суумалаах хоромньуну өстөөх оҥорбут. Ону таһынан 204 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх дьон олорор дьиэлэрин алдьаппыттар. Борис Самойлович, билигин эн ханна үлэлиигиний? «Мин дуо?» диэбитэ Борис Самойлович уонна тоҕо эрэ мичээрдээбитэ. Мин сирэйбин-харахпын көрүтэлээбитэ. «Сэрии иннинэ үлэлээбит собуоппар үлэлиибин». «Ээ, эһиги собуоккут уруккутунан турар дуу?» Мин маннааҕы Борис үлэлээбит металлическай собуотун уруккутун, сэрии иннинээҕитин бэрт үчүгэйдик билэр этим. «Суох, биһиги собуоппут билигин уруккута буолбатах», диэбитэ Борис Самойлович үлэлиир собуотунан улаханнык киэн туттубуттуу. Өйдүүр инигин, сэрии иннинэ биһиги собуоппутугар Сергей Миронович Киров аата иҥэриллибитин. Өйдөөмүнэ, ол кэмҥэ мин манна олорорум ээ диибин. Урукку металлическай собуоттан ол аата эрэ хаалбыта. Массыыналары оҥорор саҥа металлическай собуот тутуллубута. Туох массыыналарын оҥороҕутуй? Бористан ыйытабын. Биһиги собуоппут билигин сэттэ производственнай корпустардаах, онно саҥа станоктар, пресстэр уонна электросварочнай аппараттар тураллар. Насостары, нефтэн оҥоһуллар бородууксуйаларга туттуллар улахан иһиттэри, чох хостуур шахталарга үлэлиир массыыналары оҥортуубут. Биһиги собуоппут уруккутугар холобура суох саҥа, улахан собуот буолан турар диир. Эһиги собуоккутуттан ураты саҥа собуоттар куоракка тутулуннулар дуо мин сураһабын. Тутуллан уонна тутулла тураллар. Холобура, Молдавияҕа эрэ буолбакка, бүтүн Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн саамай улахан электромаш собуот тутулунна. Кини аттыгар аны саҥа электроаппаратнай, ол чугаһыгар автоприцеп собуоттар уонна металлолитография онтон да атыттар тутулуннулар. Билигин биһиги куораппыт республика үрдүнэн киэҥник биллэр улахан промышленнай куорат буолла. Борис Самойлович ити ааттыыр собуоттарын ханна баалларын мин тоҕо эрэ көрүтэлээбэппин ээ. Кинилэри ханан туттуталаатылар? Көрүөҥ суоҕа. Аны бары собуоттары уонна улахан фабрикалары барыларын куорат таһыгар Малаешка барар аартык аттынан тутуталыыллар. Онно бэрт киэҥ уонна улахан учаастагы промзона диэн анаан оҥорбуттара, дии-дии Борис Семенович Самойлович мичээрдээбитэ. Ити курдук кэпсэтэ куорат былыргытын, аныгытын ырыта олордохпутуна ытаабыт, соҥообут, ыар аһыыга кутурҕаҥҥа ылларбыт хаар маҥан баттахтаах эмээхсин киирбитэ. Өҥө көстүбэт буолбут эргэ өрбөх лоскуйун хараҕын уутун сотто-сотто туора киһи баарыгар кыһаммакка дьиэлээх дьахтарга Лизаҕа супту кэллэ. «Лиза, бу эмиэ Салҕалас буолбут илиитинэн хоонньун хастыммахтаан баран бакыаты ороон таһааран ууммута. «Эн мэлдьи мин Сенябын детдомҥа илдьибитим, онно туттарбыппыт диигин, онтуҥ ыл бэйэҥ аах» диэбитэ уонна суруктаах бакыаты туттарбыта. Лиза бакыаты ылан арыйбыта, лоскуй кумааҕыны ороон таһааран аахпыта. Бу Москва комиссията ыыппыт биллэрии суруга этэ. Кинилэр онно суруйбуттар. Эһиги сүтэрбит сэрии саҕаланыыта 11 саастаах уолгутун Семен Сергеевич Штернери Тирасполь куораттан эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэктэриттэн кыайан булбатыбыт. Баһаалыста быһаарыҥ, сэрии иннинэ Тирасполь куоракка хас детдом баарый? Көрдөбүлбүтүн салгыы ыыта турабыт, көһүннэҕинэ эһиэхэ биллэриэхпит. Бу суругу ааҕа туран Лиза сирэйэ улам-улам кытаран барбыта, онтон кубарыйбыта, ааҕан бүтээт кэргэним Борис уонна мин сирэйбин тугу эрэ этээри дуу, ыйытаары дуу гыммыттыы көрүтэлээбитэ, онтон ытыы турар маҥан баттахтаах эмээхсинни илиитин ылан бобо туппута. «Суох, суох, Сурама Телевна, манна сымыйаны суруйбуттар. Биһиги куораппытыгар сэрии иннигэр да, хойут да суос-соҕотох детдом баара, икки да, үс үһүс да суоҕа. Оттон эн Сенян детдомҥа Суоппуйалыын илдьэн туттарбыппыт. Ол туһунан тугунан баҕарар андаҕайар кыахтаахпын. Аҕыйах хонон баран биһиги Суоппуйалыын баран кинини көрсө сылдьыбыппыт. Суоппуйа барбытын кэннэ мин кини ийэтинээн Этилин Этлилиин бииргэ Сеняҕа ас уонна фрукта кэһиилээх бара көрсө сылдьыбыппыт диэн хабылыктаммыта. Сотору сэрии турбута, эр дьоннору сэриилэһэр армияҕа ылбыттара. Армияҕа сылдьар кэргэттэрдээҕи дойду илин өттүгэр эвакуациялаабыттара. Миэхэ куорат военкоматыттан кэлэн бэлэмнэн сарсын эвакуацияланаҕын диэбиттэрэ. Ону истээт Сеняны көрсө куорат детдомугар тэбиммитим. Куораттан барар буолбуппун оҕоҕо биллэрэр санаалааҕым. Тиийбитим детдом олбуорун ааныгар ыстыктаах саалаах саллаат харабылга турара. Киниттэн детдом ханна барбытын сураспыппар, мантан детдом эвакуацияламмыта икки хонно, билигин манна воинскай чаас турар диэбитэ. Детдом ханна эвакуацияламмытын кини билбэт этэ. Онон Сеня хайаан да ол детдом оҕолорун кытта бииргэ барсыбыт буолуохтаах. Кинини соҕотохтуу быһан хайдах да хаалларыахтарын табыллыбат. Ону бу хайдах Тираспольтан эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэктэриттэн кыайан булбатыбыт диэн суруйалларый? Лиза санаатын этэн бүппүтүн кэннэ хос иһэ уу чуумпу буолбута. Ол чуумпуттан мин кулгааҕым сүүһүнэн ыам кумаара дыыгыныырын курдук чуҥкунаабыта. Ол ортотугар киһи өйүн санаатын аймыыр, сүрэҕин долгутар гына оҕотун сүтэрбит ийэ ытаан эҥсэлийбитэ. Мин ону кыайан тулуйумна. Лиза ол Оҕону туттарбыт детдомҥут нүөмэрдээх этэ дуо? Нүөмэрэ биллэрэ буоллар, буоллар, Москва комиссията ол детдом ханна эвакуацияламмытын чопчу булуо этэ, диэбитим. Нүөмэрдээҕэ эбитэ дуу, суоҕа дуу, куоракка кини суос-соҕотох буолан нүөмэригэр ким да аахайбат этэ, диэбитэ Лиза. Маннааҕы детдом ханна эвакуациянан тиийбитин билэр киһи, оттон Онтон сураһыы булуо этэ, баҕар, кыра оҕо аатын уонна араспаанньатын бутуйбут буолуон сөп, оччоҕо атын аатынан уонна араспаанньанан сылдьара буолуо. Ону Москва комиссията хайдах булуоҕай диэн оҕотун сүтэрбит эмээхсини санаатын уоскутаары эппитим. Суох, Сеня аатын да араспаанньатын да бутуйуон сөбө суох. Кини оннук кыра оҕо буолбатах этэ, детдомҥа барарыгар үһүс кылааһы бүтэрбитэ, 11 саастаах обургу уол этэ, диэн Лиза мин таайыыбын өйөөбөтөҕө. Саатар кыыһым Люся тыыннааҕа баара эбитэ буоллар дии-дии эмээхсин ытаабыта. Кыыскыт эмиэ сүппүтэ дуо? Хайдах буолбутай? Бэйэм икки оҕо аҕата буоламмын төрөппүт сүрэҕэр оҕо хайдах күндүтүн бэркэ билэбин. Онон буолуо бу икки оҕотун сүтэртээн, ыар аһыыга муҥу көрө сылдьар эмээхсини олус аһыммытым. Онуоха эбии кини ытыырын-соҥуурун, кэбин туонарын кыайан тулуйбатаҕым. Куһаҕан дьахтар кубулҕаттанан куодарыспытын итэҕэйэммин оҕобун, Кыыспын Люсяны киниэхэ көрдөрө харайтара хаалларбытым. Онтум баара сэрииттэн куотан эвакуацияланарыгар оҕобун манна быраҕан кэбиһэн ньиэмэстэргэ сиэттэрбит. Хас түүн аайы харахпын симэн нуктаатарбын эрэ Днестр өрүс очуоһун анныттан кини тыырын, миигин ыҥырарын илэ-бааччы курдук истэбин. Онтон сүрэҕим өрүкүйэн, санаам хараастан муум кэлбэт. Оччоҕо туран түүн өрүс кытылыгар киирэбин, кини миигин ыҥырарын истээри иһиллиибин дии-дии ытыыр. Суох мин кыайан тулуйбатым, хараҕым уута ыгыллан тахсыбытын сотто-сотто кыатана, туттуна сатыы олорбутум. Төрөппүт сүрэҕэр оҕотуттан ордук күндү аан дойду үрдүгэр туох баар буолуон сөбүй? Оҕо төрөппүт кута, кини тахсар күнэ, инники кэскилэ. Оттон бу эмээхсин ааспыт сэрии дьылларыгар икки оҕотун сүтэртээбит. Онтон ордук алдьархай төрөппүккэ туох баар буолуон сөбүй? Ол кэриэтин төрөөбөтөх, олоҕу олорботох ордук. Ити барыта немец фашистара тэрийбит, саҕалаабыт сэриилэрин сабыдыала. Сэрии биһи кыайыыбытынан түмүктэммитэ төһө да өр буолбутун иһин, сэриигэ сылдьыбыттар баастара оһон чэрдийбитин иһин, сэрии дьон сүрэҕэр оҥорбут бааһа хаһан да оһуо суоҕа. Эн бэйэҥ ханна сылдьыбыккыный, хайдах оҕолоргун сүтэртээбиккиний диэн хаста да ыйытаары гынан бараммын, эрэйдээх эмээхсин ытыыра-соҥуура сүрэ бэрдиттэн тылым тахсыбатаҕа, ыйыппатаҕым. Онно испэр Лиза уонна Борис бэркэ билэр эмээхсиннэрэ сылдьар быһыылаах, кини туһунан кимин-тугун хайдах оҕолорун сүтэртээбитин сураһан истиэм дии санаабытым. Эмээхсин оҕолоро сүппүттэригэр бэрт үгүс киһини буруйдаталыы саныыр быһыылааҕын мин кини тылын тамаҕыттан өтө өйдөөбүтүм. Кини Москва комиссиятын аҕаһын Этли, төһө да кини ньиэмэс самолета буомбалаатыгар түбэһэн өлбүтүн үрдүнэн, балтын Суоппуйаны уонна Тираспаллаах детдом салалтатын буруйдаталыыра. Кинилэр бэйэлэрин оҕолоро сүппүтэ баарай, туора киһи оҕотугар тугун иҥэн-тоҥон, кыһанан-мүһэнэн көрдүөхтэрэй диэн баран үөһээ тыыммыта. Хараҕын уутун соттубута, Москва комиссиятын суругун ылан хоонньугар уктубута. «Кэбис, Сура Мателевна, ити курдук саҥарыма», диэбитэ Борис. «Москва комиссията бэрт үгүс ийэ уонна аҕа быраат уонна балыс сэрии дьылларын дьалхааннарыгар сүтэрсибиттэри булуталаан холботолоото. Олус үтүө, олус махталлаах улахан үлэни кинилэр оҥороллор. Оннооҕор ньиэмэс оккупаннара арҕаа бэйэлэрин дойдуларыгар илдьибиттэрин, оҕо кулут оҥостубуттарын булуталыыллар, төрөппүттэригэр төннөртүүллэр диэн Лиза эмиэ эмээхсини утарсыбыта. Ол биир эмэ дьоллоох оҕото көстүбүтэ буолуо, мин сордоох оҕом көстүө суох дии-дии эмээхсин хайдах киирбитэ да ол курдук сыылан эрэрдии хааман аргыый тахсан барбыта. Аан сабыллыбытын кэннэ эмээхсин атаҕын тыаһа ыраатыар диэри биһиги саҥата суох санаабытыгар тууйуллан олорбуппут. Онтон Борис үөһэ тыынан баран сибигинэйэр былаастаан: «Ээ, эрэйдээх итинник сору-муҥу көрө ытыы-соҥуу сылдьыан кэриэтэ өлөөхтөөбүтэ ордук этэ» диэбитэ. Боря туох диэн этиэххиний, эттэххиний, аньыы даҕаны, хайдах бэйэтигэр тиийинээхтиэ дуо, өлөр кэмэ кэллэҕинэ өлөөхтүө буоллаҕа дии диэн Бориһы кэргэнэ Лиза утарсыбыта. Эмиэ бары ах баран саҥата-иҥэтэ суох олорбуппут. Ол эрээри мин кыайан өр тулуйбатаҕым. Ити эрэйдээх тугун аһаан-сиэн олороохтууруй, кини уруулара көрөллөр-харайаллар дуу диэн ыйыппытым. Манна биһиги куораппытыгар кини уруулара диэн суохтар, үгүстэрэ сэрии дьылларыгар өлбүттэр-сүппүттэрэ, сорохторо баран-кэлэн да хаалбыттара уонна сэрии кэнниттэн Кишиневка олохсуйбуттара диэн Борис кэпсээбитэ. Оччоҕо кини соҕотоҕун олороохтуур дуу? Мин эмээхсини аһынан сураспытым. Соҕотоҕун, диэбитэ Лиза. Манна биһигиттэн чугас сэрии кэнниттэн быстах кэмҥэ олороору биир киһи туттубут кыракый дьиэтин 6 тыһыынчаҕа атыыласпыта. Ол кэмҥэ кини ити эмээхсин оҕолорбун булуом диэн эрэх-турах саныыра. Онтон хойут истибитэ кыыһын немец фашистара өлөрбүттэр, оттон уола күн бүгүнүгэр диэри көстө илик. Тугун аһаан-сиэн олороохтууруй, дьонтон умналыыр дуу, мин дьиктиргээн Лизаттан сураспытым. Ити эмээхсин бииргэ төрөөбүт аҕаһын кыыһа билигин Дальний Востокка олорор, Эрэ кыраныыссаҕа үлэлиир улахан чыыннаах командир, ол балта ый аайы ити эмээхсиҥҥэ харчы ыытар, онон аһаан олороохтуур. Кишиневка олорор атын уруулара киниэхэ көмөлөспөттөр дуо? Суох, бары киниттэн кэлэйэн киэр хайыспыттара ыраатта. Маннааҕы уруулара кинини истиэхтэрин да баҕарбаттар. Арай ол Дальний Востокка олорор балта Суоппуйа туох итинник эйэҕэс үтүө сүрэхтээх барахсан эбитэ буолла, көмөлөһөр. Дьиҥэ хайдах да урууларыттан ордук киниттэн Баттаммыт, атаҕастаммыт эрэйдээх этэ, кини көмөлөспөтө буоллар кырдьык ыал устун сылдьаахтыа этэ диэбитэ Лиза. Кини урукку кэмэлдьитин билээччилэр умналаатаҕына даҕаны тугу эмэни дук гыналлара биллибэт диэн Борис тыл кыбыппыта. Тоҕо? Ол курдук кини туох куһаҕанын урууларыгар оҥорбутай? Мин дьиктиргии истэн ыйыппытым. Кини билиҥҥи ити дьүһүнүн көрүмэ, кэмигэр кимнээҕэр ордук баайдык-тоттук иитиллибит олорбут дьахтар, диэбитэ Борис. Ордук байаары-тотоору туох да кэрээнэ суох бэйэтин эрэ иннин көрүнэрэ. Онон урууларын аймахтарын кэлэтэн кэбиспитэ, диир Лиза. Онон, диэн кэпсээн истэнэ Борис быһа түспүтэ. Бэйи тохтоо мин кэпсиим. Ити дьахтар оҕо эрдэҕиттэн аҕатыгар олус атаахтаан иитиллибитэ. Аҕата өлөөрү сыттаҕына дьонун туох баар баайдарын улахан таас дьиэни уонна пекарняларын кэриэс суруйтаран ылбыта. Ол кэмҥэ ити билигин хас ый аайы харчы ыытан көмөлөһөр Суоппуйа ийэтэ ити дьахтар бииргэ төрөөбүт аҕаһа, икки кыыс оҕолоох тулаайах этэ. Ол улахан таас дьиэлэригэр бииргэ олороллоро. Ити дьахтар аҕатыттан ылбыт кэриэс суругунан өттөйөн аҕаһын дьиэтиттэн оһоҕо суох тымныы сарайга үүрбүтэ. Ол сарайга олорон аҕаһа аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа суох буолан ыксаан, ити дьахтар ол таас дьиэлэригэр трактир аһан, харчыны лаппаахынан хомуйа, байа-тайа олордоҕуна кэлэн «Сураа, эргэ таҥаскыттан миэхэ бэрсибэккин, көмөлөспөккүн ээ, кыргыттарым эмиэ кус сыгынньах кэриэтэ сылдьаллар, саатар кыһыл эттэрин хаххалыы этим» диэн көрдөспүт. Онно «Мин бэйэм таҥнар таҥаһым суох» диэн бырдаҥалаабыт. Онуоха аҕаһа аһыыр да аспыт суох, дьону аһатар аһыҥ тобоҕуттан бэрсиэҥ буолаарай диэн ыйыппытыгар, аны эйигин уонна эн кыргыттаргын иитэ олоруукпун дии диэбит. Борис кэпсии олордоҕуна аны Лиза быһа түспүтэ. Кини оҥорбут аньыыта-харата ити эрэ буолбатах, бэрт үгүс. Үс оҕолоох дьахтартан кэргэнин былдьаан ылан кэргэн оҥостубута эмиэ баар. Ол дьахтар эрэйдээх эрин былдьатан баран төһөлөөх ытаабыта-соҥообута буолуой? Ити дьахтарга баай-тот эрдэҕинэ саатар сирэй, кэрээн диэн суоҕа, саатар сирэй, кэрээн диэн суоҕа, онтон да сэтигэр-сэмэтигэр кини олоҕо билигин итинник буолла ини диир Лиза. Ити кырдьык, диэбитэ Борис. Ол үс оҕолоох дьахтартан былдьаан эрэ оҥостубут киһитэ хаайыыга барбыта, сэрии буолуон аҕай иннинэ бэйэтэ эмиэ сууттаммыта биир сылга бириигэбэрдэммитэ. Онон кини хаайыыга олордоҕуна сэрии саҕаламмыта. Икки оҕото онно сүппүттэрэ диэн баран Борис сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Биир дэхситэ суох эриллибит-буруллубут олохтоох, оҕолорун сүтэртээн ытыы-соҥуу сылдьар эмээхсин туһунан үчүгэйдик сиһилии истээри, табылыннаҕына суруйаары билиэхпин, ырытыахпын баҕарбытым. Ол сырыыбар Тирасполь куоракка ый кэриҥэ буолбутум. Сура Матильевна Штернер эмээхсин туһунан бэрт үгүс куорат олохтоох оҕонньотторун уонна эмээхситтэрин кытта кэпсэппитим, сураспытым, халыҥ блокноту толору бэлиэтэммитим. Дойдубар Дьокуускайга төннөн кэлэн бараммын хаста да суруйаары холонон былааннанан көрүтэлээбитим да, дьонум майгыларын-сигилилэрин билбэт буоламмын туох да тахсыбатаҕа, кыайан суруйбатаҕым. Ол эрээри Сура Матильевна эмээхсин обраһа мин өйбүттэн-санаабыттан арахпатаҕа. Хас да ый ааспытын кэннэ хайа били эмээхсин сордоох сүтэртээбит оҕолорун булуталаабыта буолаарай диэн Борис Самойлович Черскэйгэ суруйбутум. Сотору киниттэн кыыһын фашистар өлөрбүттэрэ чуолкай, оттон уолун була иликтэр, өлбүтэ тыыннааҕа биллибэт. Эмээхсин ордук буорайда хаҥас эмиийигэр араак ыарыыланна диэн сурукпар харда туппутум. Сэрии бүппүтэ, уонтан тахса сыл ааста, ол тухары көстүбэтэх уол аны кэлэн көстүбэт, ол аата чахчы оҕо өлбүт дии санаабытым. Онтон ыла Сура Матильевна Штернер эмээхсин туһунан сураспат буолбутум. Эмиэ сыл курдук кэм ааспытын кэннэ Черскэйдэриттэн көһүппэтэх сурукпун туппутум. Мин дьиктиргиэм иһин Бористаах Лиза эн интириэһиргии Сура Матильевна Штернер эмээхсиниҥ уола Кини өлүөн үс хонук иннинэ көһүннэ. Ийэтин хараҕын кини сапта, ийэ буорун кини булларда. Өр сыллар усталарыгар сүтэрэ сылдьыбыт оҕото көстөн Сура Матильевна эмээхсин үөрэн-көтөн өлөөхтөөтө диэн суруйбуттар. Ити суругу тутан баран Сура Матильевна Штернер эмээхсин сүтүктэрин туһунан суруйар баҕа санаам эмиэ көппүтэ. Ол эрээри эмиэ туох да кыайан тахсыбатаҕа. Үчүгэйдик үөрэттэхпинэ, билистэхпинэ эрэ миэхэ кыайан туттарыыһык диэн быһаарбытым. Иккистээн Тирасполь куоракка 1966 сыллааҕы сайын кэлбитим. Сура Матильевна эмээхсин өлбүтэ тоҕус сыл буолбутун кэннэ Борис уонна Лиза миигин куорат еврейдэрин кылабыыһаларыгар илдьэн Сура Матильевна Штернер эмээхсиҥҥэ уола туруорбут пааматынньыгын көрдөрбүтэ, көрдөрбүттэрэ. Эмиэ бу эмээхсин туһунан суруйар баҕам көппүтэ. Кини туһунан сиһилии дьонтон истибитим. Быдан өрдөөҥүтэ, маҥнайгы чааһа. Бастакы. Сура Матильевна Штернер төрөппүттэрэ Точиловскайдар. Аҕата Мотул Точиловскай, кини төрүттэрэ өбүгэлэрэ Польшаттан, Краков куораттан, Тираспольга кэлэн ичигэс климаттаах фрукта эгэлгэтэ, виноград бэркэ үүнэр сиригэр олохсуйбуттара. Ол эрээри байбатахтар, урукку бэйэлэрэ кубулуйбатах. Мотул туох да үөрэҕэ, идэтэ суох улааппыт, еврейдэргэ даҕаны баайдарын, атыыһыттарын уонна духовнай званиелаахтарын ыччаттара ол кэмҥэ үөрэхтэнэллэрэ. Доктор, коммерсант уонна учуонай буолаллара. Дьадаҥы еврейдэр эрээттэрэ хара үлэ, иистэнэр идэ уонна ону-маны уһаныы этэ. Оттон Мотул Точиловскай иистэнэри да уһанары да атын еврейдэр оҕолорун курдук сатаабата эбитэ үһү. Туохха барытыгар дьоҕур уонна талаан наада. Киниэхэ оннук ханнык да талаан унньамматах киһитэ этэ. Муотул сүүрбэтин туолаатын кытта аҕата Наум Точиловскай оҕонньор уолун барыллаата саастаах Мирли ыала суорҕан тигээччи Мейерсон кыыһын кэргэн ылан биэрбитэ. Оччотооҕу еврейдэр абыычайдарынан Мотылга аҕа кылына Мейерсон кыыһын Мирил эйнэтин 50 сүүһү көмүс харчынан биэрбитэ. Онтон уон сүөһүгэр Мотул кэргэнигэр Мирилгэ сыбаайбатыгар таҥнар таҥас ылан таҥыннарбыта, уон сүүскэ сыбаайба еврейдии хахетсону тэрийбитэ. Мотул дьоно олус кыараҕастык олороллоро, онтон үтүрүттэрэн ыалтан биир хоһу сылга 12 сүүскэ куортамнаһан дьонноруттан көспүттэрэ. Эдэр кэргэнниилэр харчы туораттан киллэриэхтэрин, баайдык-тоттук олоруохтарын иккиэн илиилэригэр туох да идэлэрэ суоҕа. Атын еврейдэр курдук атыыһыттыахтарын хантан табаар ылан эргиниэхтэрэй? Энньэ харчылара, кинилэр төһө да кэмчилээбиттэрин иһин, бүтэн барбыта. Муотул хайаан да саатар айахтарыгар аһыыр астарын атыылаһар харчыларын булар буоллаҕына табыллара. Ол иһин кини харчы өлөрөөрү, Бокуруоскай таҥаратын дьиэтин чугаһыгар баар. Баай Моисей Спивак лааппытын аанын аттыттан арахпат, күнү-күннээн сүөдэллэн турар идэлэммитэ. Тоҕо кини онно турарын туора дьон букатын өйдөөбөттөрө, билбэттэрэ. Муодарҕаан сорохтор «Муотул тоҕо манна күнү-күннээн тураҕыный?» диэн ыйыталлара. Муотул онуоха «Эргичиҥниибин» диирэ. Харчы өлөрүөм этэ диэн кини манна турара. Кырдьык, хаа-дьаа арыт күн биирдэ, арыт иккитэ-үстэ кып-кыһыл сирэйдээх буочука курдук суон Моисей Спивак лааппыттан лааппытын иһиттэн «Моотол!» диэн ыҥырар саҥата иһиллэрэ. «Манна баарбын!» диэбитинэн Моотол Точиловскай тиэтэл муҥунан киирэн атыыһыт иннигэр хорос гына түһэрэ. «Бар, Хаскевич Иистэнээччиттэн истэҕин дуо, тикпит таҥастарын аҕал, диэн атыыһыт соруйара. Ону истээт, Хаим Хацкевичка тэбинэн тиийэрэ, Спивак атыыһыт сакааһынан Хаим куорат биир бастыҥ иистэнээччитэ тикпит таҥастарын сүгэн-көтөҕөн аҕалара. Арыт куорат атын атыыһыттарыттан Моисей Спивак сорудаҕынан баран буочукалаах тууһаммыт селедканы эбэтэр дьааһыктаах арыыны сүгэн-көтөҕөн аҕалара. Онтун иһин Спивак атыыһыт Арыт 15, бэркэ манньыйбыт улаханнык барыстаммыт күнүгэр 50 харчыны. Муоталбу атаҕын соболоҥо диэн биэрэрэ. Нэдиэлэҕэ биир күн Тирасполь куоракка дьаарбаҥка буолара. Ол күн Муотул син үгүс харчыны өлөрөрө. Ханнык эмэ куорат баайын эбэтэр байыаннай гарнизон офицер тойонун хотуна Куорат дьаарбаҥкатыттан үгүс көтөрдөрү, фруктаны уонна оҕуруот аһын атыылаһаллара, онтуларын муотулга сүктэрэллэрэ, көтөхтөрөллөрө, дьиэлэригэр тириэртэрэллэрэ. Онтун соболоҥун арыт тото аһаталлара, арыт бытархай харчынан манньа манньалыыллара. Куорат дьаарбаҥкатын күн муотул Точиловскай табылыннаҕына 200 солкуобайга тиийэ, арыт онтон ордугу дьиэтигэр аҕалара. Оччотооҕу кэмҥэ ол элбэх харчы этэ. Хара маҥнайгыттан ыалтан хос куортамнаһан туспа ыал буолуохтарыттан ыла Муотул кэргэнигэр Миэрилгэ күҥҥэ 20 харчыны эрэ ааҕан биэрэрэ. Ол кэмҥэ харчы булар олус күчүмэҕэйэ. Оттон ас уонна таҥас сыаната чэпчэкитэ. Биллэн турар, Мэрил ити эрэ биэрэр харчытыгар талыы аһы атыыласпата, чэпчэки сыанаҕа элбэх соҕус кэлэр өттүн ылара. Ол курдук Исаак Нейман лааппытыттан икки муунта эти, биэс харчыга, балык атыылыыр Сарра Хаймович лааппытыттан биэс муунта туустаах балыгы, балтараа харчыга, фруктанан уонна оҕуруот аһынан эргинэр Семен Бочковскайтан икки муунта хортуоппуйу, биир муунта тууһаммыт хаппыыстаны, биир сүбүөкүлэни, икки моркуобу биэс харчыгалара, аны үс харчыга биир бухааҥка килиэби. Ити астарынан кэргэнниилэр син тото-хана аһыыллара. Сотору Мирл хат буолбута, оһоҕостоммута биллибитэ. Кэргэним уолланыа диэн Муотул эрэх-турах саныы кэтэһэ сылдьыбыта. Кини кыралаан харчытын чорботон уурунара, мунньунара. Онтон Кэргэнэ оҕолонуор диэри син мунньуллан элбээбитэ. Мира кыыстаммыта. Муотул кэргэнэ кыыстаммытыттан үөрбэтэҕэ. Ол эрээри хомойбутун таһыгар таһаарбатаҕа, кэргэнигэр биллэрбэтэҕэ. Оччотооҕу кэмҥэ еврей кэргэнигэр кыыс оҕо төрөөһүнэ таҥара кырыыһын курдук ааҕыллара. Кыыс оҕону улаатан эргэ тахсыар диэри төрөппүттэрэ иитэллэрэ-аһаталлара, таҥыннараллара, симииллэрэ. Эргэ биэрэллэригэр энньэ мунньаллара. Дьадаҥы дьон кыыстарыгар туох үгүс энньэтин мунньуохтарай, ууруохтарай, бэрт кыра буолаахтыы буоллаҕа дии. Кыыс инники дьылҕата олоҕо үксэ дьону киниэхэ аныыр энньэлэриттэн тутулуктанара. Баай үгүс энньэлээх кыыһы ханна баҕарар баайдар, атыыһыттар, доктордар, раввиннар, атын да чыыннаахтар уолаттарыгар кэргэн ылаллара. Оттон дьадаҥылар кыргыттарын энньэлэрэ суохтары эбэтэр аҕыйах энньэлээхтэри бэйэлэрин курдук дьадаҥылар уолаттарыгар ылан биэрэр кыахтаахтара. Ону да бэрт улаханнык талымастыыллара. Ким даҕаны уолугар сыгынньах кэриэтэ туох да энньэтэ суох кыыһы кэргэн кэпсэтэн ылан биэриэҕин баҕарбата. Муотуллаах кыыстарын Этл диэн эбэтин аатынан ааттаабыттара. Кинилэргэ биир аһыыр айах эбиллибитэ маҥнай утаа соччо биллибэтэҕэ. Кыра кыыс эрэйдээх тугу соччо хоро аһыаҕай? Маҥнай утаа ийэтин эмиийин үүтүнэн аһылыктаммыта, онтон кыыс төрөөбүтэ аҕыйах ый ааһыыта Мирл эмиэ оһоҕостоммута. Кэргэним бу сырыыга уолланара буолуо диэн Муотул иһигэр эрэнэ санаабыта, оҕолонорун көһүтэрэ. Мирл эмиэ кыыстаммыта. Муотул кэргэнэ кыыстаммытын төһө да иһигэр сөбүлээбэтэҕин иһин хайыай? Кыыстарын аҕаларын өлбүт аҕаһын аатынан Хаайа диэн ааттаабыттара. Аны Мирл 20 харчыларыгар түөрт айаҕы тоторор аһы кыайан булбат, атыыласпат буолбута, ону Муотул төһө да иһигэр сөбүлээбэтэҕин иһин хайыай аны күннэтэ отуттуу харчыны ааҕан биэрэрэ. Иккис кыыстара Хаайа саҥардыы үҥэн сыҥаһалыыр буолуута Мирл эмиэ хат буолбута. Ону билэн Муотул кэргэним дьэ уолланара буолуо дии санаабыта. Онто эмиэ кыыс төрөөбүтэ. Үһүс кыыстарын Мирли кытта бииргэ төрөөн баран өлбүт балтын Розалия аатынан Роза диэн ааттаабыттара. Муотул төһө да кэргэнэ мэлдьи кыргыттары төрүүрүн сөбүлээбэтэҕин абааһы көрбүтүн иһин айылҕа айарын хайдах гыныа баарай? Тыыннаах төрүүр кыргыттарын өлөртүө баара дуо? Иитэригэр, кинилэри улааттахтарына эргэ биэртэлииригэр энньэлэрин мунньарыгар эрэ тиийбитэ. Үс кыыс кэнниттэн аны Мирл иккитэ субуруччу уолламмыта. Улахан уолларын эһэтин Наум бокуонньук аатын ааттаабыттара, иккис уолларын Мирл аҕата Абрам бокуонньук аатынан. Ити эмиэ еврейдэр үгэстэрэ этэ, чугас урууларыттан өлбүт киһи аатын оҕолоругар биэрэллэрэ. Муотул Точиловскайдаах биэс оҕолоох сэттэ кэргэн биир кыракый хоско хайдах да батан сатаан олорбот буолбуттара. Киэҥ соҕус олорор дьиэлэннэхтэринэ эрэ табыллара. Муотул түүн утуйбакка сытан мэлдьи хайдах гынан кэҥэс соҕус дьиэни булуохпун сөбүй дии саныыра. Көрдүүр киһи булар диэн өс хоһооно баарыныы Муотул кыра уурумньу харчыбынан атта атыылаһыахха, оспуоччуктуохха, оччоҕо күннэтэ аһыыр харчыбытын булуохпутун сөп, баҕар кыралаан чорбоҕун уурунан дьиэ да атыылаһыам диэн өйүнэн тобулбута. Муотул санаабытын толорор үгэстээҕэ. Сөп соҕус сыанаҕа биир соноҕоһу атыыласпыта, эргэ, хаарбах быраҕыллыбыт фаэтону булан өрөмүөннээн, кырааскалаан хоп курдук гына оҥостубута. Онон кини оспуоччук буолбута. Бу үлэ син киһи харчыны булар үлэтэ этэ. Атын оспуочуктар күн устата кэлэн баран булар харчыларын үксүн хас киэһэ аайы хабаахха уонна трактирга киллэрэн арыгылаан суох гынан тахсаллара. Оттон Муотул оннук киһи буолбатах. Кини улахан бырааһынньыктарга эрэ арыгыны амсайар үгэстээҕэ, бэрт харам, кичэл киһи. Айахтарыгар аһыыр харчыларыттан ордук туох чорбойорун уурунара, мунньунара. Сотору кэм иһинэн кини син добуочча уурумньу харчыламмыта, ол эрээри кини өссө үгүс уурумньуланыан атын аһатар отугар уонна эбиэһигэр үгүс харчыта барара. Муотул доҕотторугар оспуоччуктарга биирдэ үҥсэргээбитэ: «Атым аһылыгар үгүс харчым барар, эһиги хантан эмэ чэпчэки соҕустук аккытыгар оту уонна эбиэһи буларгыт буолаарай» диэбитэ. Ону истээт биир сааһыра барбыт оспуоччук оҕонньор мичээрдээбитэ уонна эппитэ: «Муотул иһит эрэ, биир цыган атын хайдах аһаабат гына үөрэппитин. Кини эмиэ ити эн курдук эбиэс уонна от булан атын аһатарыгар барар харчытын харыһыйа санаабыт уонна атын аһаабак атын аһаабакка эрэ үлэлииргэ үөрэтэргэ быһаарыммыт. Атын биир күн аһаппатах, көлүммүт, ата син үлэлээбит. Иккис күнүгэр эмиэ аһаппатах, көлүммүт, ата син уруккутун курдук тэлиэгэлин соһоро үһү. Дьэ хата үчүгэй ньыманы буллум диэн үөрбүт. Үһүс күнүгэр да атын аһаппакка көлүммүт, ата син тэлиэгэтин соһоро үһү. Цыган онтон атым хата аһаабат буолан үөрэнэн эрэр диэн олус үөрбүт. Төрдүс күнүгэр атын эмиэ аһаппатах, көлүммүт, ата син иэҕэҥнээн сылдьара үһү. Дьэ чахчы аппын аһаабат гына үөрэттим диэбит. Түөрт хонукка атын аһаппатаҕар төһө харчыта кэмсинэммитин суоттаабыт, аахпыт, элбэх харчыта барбатах. Цыган үөрэн өттүгэр иҥнэммит. Бэһис да күнүгэр атын аһаппатах, көлүммүт, ата син иэҕэҥнээн сылдьыбыт. Ол курдук цыган атын аһаппатаҕа онус хонуга туолуута сарсыарда атын көлүнэн барбыт, киэһэ тэлиэгэтин бэйэтэ соһон дьиэтигэр кэлбит. Дьоно киниттэн атын ханнаный диэн ыйыппытыгар аппын аһаабат гына үөрэппитим. Үөрэнэн син тоҕус хонук устата үлэлии сылдьыбыта да бүгүн аһаабатах онус күнүгэр тоҕо эрэ суолга оҕунна да өлөн хаалла диэбит. Дьэ, Муотул, эн эмиэ ол цыган курдук аккын аһаабат гына үөрэт, оччоҕо от уонна эбиэс атыыһытыгар атыылаһыытыгар харчыҥ барыа суоҕа диэбит. Оспуоччуктар бары көрсүбүттэрэ. Муотул тугу саҥарыай? Саҥарбатаҕа. Хата бэрт сотору Муотул Точиловскай дьолугар Хаим Абрамович атыыһыт Одессаҕа улахан куоракка лааппы туттаран онно олохсуйа көһөрүгэр Тирасполь куораттааҕы биэс хостоох таас дьиэтин атыылыыр сураҕын истибитэ. Муотул дьиэни көрө кэпсэтэ барбыта. Хаим Абрадович мантан түргэнник көһө охсоору ыксыыр быһыылааҕа кини дьиэтэ куорат уһук кытыытыгар Днестр өрүс тосту эргийэр тоҕойун үрдүгэр Колодезная уулусса быстар муҥур уһугар турара. Мантан куорат киинэ ыраахтааҕы болуоссата төһө да ырааҕа суоҕун иһин куорат баайдара, чиновниктара, атыыһыттара кини дьиэтин көрүөхтэрин да, атыылаһыахтарын да баҕарбаттара. Онон манна куорат кытыытыгар тутуллубут дьиэлэр сыаналара куорат киинигэр тутуллубут дьиэлэрдээҕэр быдан чэпчэкилэрэ. Куорат киининэн ол кэмҥэ Покровскай уулусса эрэ ааттанара. Хаим Абрадович төһө да дьиэтин син сөбүгэр соҕустук сыаналыырын үрдүнэн Муотул уһун киэһэни быһа торгуйдаһан түһэрсэн, сөбүлүүр сыанатыгар дьиэни ылар буолбута. Атын уонна фаэтонун атыылаабыта, муспут харчытын барытын эбэн дьиэни атыыласпыта. Кэргэнэ Мирл ону сөбүлээбэт этэ. Кини «Барыанньаны барытын биир бөрүөккэ кутуллубат» диэн кырдьаҕас еврейдэр өстөрүн хоһоонун тутуһара. Муотул дьиэ атыылаһан чарбачыһыма, харчыгын барытын онно кутан биэрээри гынаҕын. Дьиэ ийэтэ биэс оҕолорун аһатар аһын атыылаһар кыһалҕалааҕа. Харчыта суох хааллахтарына кини тугунан аһыыр астарын атыылаһыай? Мирил хас да төгүллээн дьиэни атыылаһыма диэн көрбүтэ. Акаары, итинник түбэлтэни биһиэхэ тосхойоро биллибэт, хата үөр, хайым дьиэтин биһиэхэ чэпчэкитик биэрэриттэн диэн Муотул кэргэнин саба саҥаран кэбиспитэ. Мирил тугу саҥараахтыа баарай эр киһи дьиэ баһылыга, аҕата, кини быһаарыта сокуон. Дьиэни атыыласпыттара, көһөн киирбиттэрэ, кырдьык, маҥнай кыараҕас биир хостон киирбиттэригэр киэҥ-куоҥ, элбэх иччитэх хостордоох дьиэ этэ. Онно Муотул иһигэр дьиэни атыыласпытын кэмсинэ санаабыта, аһыыр астарын атыылаһар үптэрэ суоҕа. Урут оспуочуктаан харчыны булара, киллэрэрэ билигин ата суох, тугу да туга да суох хаалбыттара. Муотул эмиэ уруккутун курдук Моисей Спивак лааппытын аанын баран манаабыта, атыыһыт тугу соруйарын кэтээбитэ. Маҥнайгы күнүгэр Моисей Спивак күлүүтэ-элэгэ буолбута. «Муотул, оспуоччуктуур этиҥ дии, аккын ханна гыннын, туох буолла? Тоҕо үгүс үптээх үлэҕин бырахтыҥ? Миигиттэн ылар кэппиэккэҕин ордордуҥ дуу?» дии-дии күлүү оҥостубута. «Аппын фаэтоммун дьиэ атыытыгар биэрбитим» диэн Муотул сааппыта. Онон тугу да саҥарбатаҕа. Ити курдук кини хара көлөһүнүн биэс оҕотун кэргэнин аһатан иитэн муҥнанан олорбута, ол да буоллар куорат дьадаҥылара хаптаһын сарайдары буорунан сыбаан дьиэ оҥостон кырыымчыктык олорооччулар Муотул Точиловскай улахан таас дьиэлэммитин истэ-истэ ордугургууллар ордугургууллара, бэрт үгүстүк ол туһунан кэпсэтэллэрэ. Оннук кэпсэтии Мейер оҕонньор кулгааҕар кытта тиийбитэ, кини үйэлээх сааһын тухары ылтаһыны кытта ылсыһан Ыал туттар иһиттэрин, куорат баайдарын саҥа туттарар дьиэлэрин хоруобуйаларын оҥорор идэлээҕэ, айаҕын онон ииттинэрэ. Мейер оҕонньор кэргэнэ да оҕото-уруута да суох чороҥ соҕотоҕо. Биир субуота күн дьон тугу кэпсиирин хараҕынан көрөн итэҕэйээри Муотул Точиловскайдаахха кэлэн киирбитэ. Киирбитэ, Муотул Точиловскай улахан үчүгэй таас дьиэлэнним диэн үөрбүт-көппүт дьүһүнэ-бодото суох олорор. Мейер Муотул хата бэрт дьиэни атыыласпыккын дии диэбитигэр Муотул атыыласпытын кэмсиммитти, ити кэргэним этэ сатаабытын истибэккэ ыламмын билигин кэмсиммитим иһин дии-дии кэтэҕин тарбаммыта. Хата киһи сирбэт дьиэтэ быһыылаах Муотул, дьиэҕин көрдөр эрэ миэхэ диир Мейер. Муотул дьиэтин оҕонньорго көрдөрбүтэ. Мейер бэркэ иҥэн-тоҥон, хостору барылын мээрийдэтэлээн көрүтэлээбитэ. Биирдэ кинилэргэ киирбитигэр оҕонньору Муотуллаах чэйдэппиттэрэ. Миэйэр оҕонньор чэйдии олорон: «Муотул, кэмсинимэ, үчүгэй дьиэни хата таба таайанан ылбыккын, ыччаттаргын олордор дьиэлэммиккин» диэн хайҕаабыта. Баар-суох уруумньу харчыбытын ону таһынан күннэтэ харчы өлөрөр аппытын кытта бу дьиэ тааһыгар кутан биэрдэ дии, дии-дии Мирл биэрбит харчыларын атын аһыйан хараҕын уутун соттубута. Аньыы даҕаны, маннык бэйэлээх дьиэни атыылаһан бараҥҥыт үөрүөххүтүн билиминэ тоҕо атыыгытый? Биэрбит харчыгытын аһайымаҥ, хойут дьиэ сыаната үрдүөҕэ дии-дии Мейер оҕонньор тииһэ элэйэн бараммыт миилэтин ыстаан мүлүкүччүппүтэ. Ону истэн Муотул бу оҕонньор этиитин итэҕэйбэтэҕэ, кэлин дьиэ сыаната үрдүө эрэ дии санаабат этэ. Мейер оҕонньор тиритэн-хорутан көлөһүн аллан чэйдээн бүппүтэ, туран аһаҕас түннүккэ кэлэн уулуссаны өҥөйөн көрбүтэ. Үрдүк баҕайы гына тутуллубут дьиэ эбит ээ, аллараа туох баарый Мейер ыйыппыта. Хаим Абрадович атыыһыт малын ыскалааттаабыт, ортотунан таас эркин быыстаах икки киэҥ баҕайы подвал аҥаардаах хостор бааллар диэбитэ Муотул. Ол хосторгутугар туоххутун уураҕытый? Туохпутун ууруохпутуй, иччитэх тураллар, диэбитэ Муотул. Муотул, көрдөртөө эрэ миэхэ, тугу туһалыах хостор бааллар эбиттэрий дии-дии Миэр оҕонньор аан диэки барбыта. Дьиэ биэс хоһун анныларынан штукатуркаламматах, таас эркиннээх, иккилии кыараҕас түннүктэрдээх, аҥаара сир кырсынан икки киэҥ хостор бааллара. Мейер оҕонньор эмиэ бэркэ иҥэн-тоҥон ол хостору туораларын усталарын мээрэйдэтэлээбитэ уонна өттүк баттанан баран туран «Муотул, мааҕын эн кэргэним Мирл харчыта суох хааллыбыт диэн бэркэ ытаан-соҥоон эрэрэ. Харчы киллэриниэххэ сөптөөх бу хосторгут бааллар эбит буолбат дуо?» диэбитэ. Муотул оҕонньор тугу эппитин хайдах бу хостортон харчы киллэриэхтэрин сөбүн өйдөөбөтөҕө. Кини бу хостору саҥа көрөн эрэрдии эргиччи көрүтэлээбитэ. Бу хостору дьоҥҥо куортамнаан харчы Кинилэртэн киллэрэбин дуо? Кинилэр да куортамнарын сыыһа диэн, Муотул кэлэйбит курдук сапсыйан кэбистэ. Төһөнү биһиэхэ абырыахтарай? Тоҕо куортамнаатаххыный, Муотул? Өйгүн үлэлэт. Бу хостор эһиэхэ улахан туһаны оҥоруохтарын сөп, дии-дии Мейер оҕонньор тииһэ суох буолбут миилэтинэн ыстаан мүлүкүчүппүтэ. Өйбүн төһө да үлэлэппитим иһин мантан хайдах харчы оҥоруохпутун тобулбаппын диэбитэ Муотул Точиловскай уонна Мейер оҕонньору көрүтэлээбитэ. Муотул, өйгүнэн кыайан тугу да тобулумаары гынныҥ дуу? Оччоҕо эдэр киһиэхэ үтүөнү оҥоро таарыйа этэн өйдөтөн биэрииһикпин диэн баран, Мейер эмиэ миилэтин көрдөрөөрү гыммыттыы мичээрдээбитэ. Балтараа тыһыынча кэриҥэ кирпииччэтэ атыылас. Балтараа тыһыынча кирпииччэтэ даа, Муотул улаханнык соһуйбута. Балтараа да кирпииччэни атыылаһар кыаҕа үбэ суох турабын диэн баран хомойон саба сапсыйан кэбиспитэ. Хаста да оҕонньор миигин күлүү оҥостума диэн өһүргэнэ аһаспыта. Муотул, харчы эрэ харчыны оҥорор кыахтаах, туох да ороскуота хоромньута суох хайдах харчыны киллэриэххиний? Кирпииччэ атыылаһан бу хостортон биирдэстэригэр килиэп астыыр пекарня оһоҕун туттар, Ити иккис хоско килиэп мэһийэр остуолла, тиэстэ аһытар квашнята, мээккэ бурдугу кутар лаарда оҥортор, олор оҥоһуллалларын ороскуота бэркэ буоллаҕына балтараа мөһөөх курдук буолуо. Онно харчы билигин эйиэхэ суох буолана кимтэн эмэ ыйыа сыллааҥ дии. Ол килиэп астыыр пекарня миэхэ туран эрэн харчы буһаран биэриэ үһү дуо? Билигин даҕаны Муотул оҕонньор этэрин сүөргүлүү истэн турара. Соннук эһиэхэ кини бэлэм барсы буһаран биэрэ туруоҕа. Манна оһохто туттар, килиэптэ астаа, ол буолуо, эйигин иитээччи-аһатааччы. Маннык бэйэлээх хостору туһаммат, кинилэртэн харчы киллэрбэт диэн баар үһү дуо? Муоту ултаа соҕус толкуйдаан көрбүтэ уонна көнньүөрбүт куолаһынан Мейер оҕонньорго сөпкө эттэҕин сөбүлээбит сөбүлээтэҕим буолуо да, оһох туттар да, килиэби астыырбар бурдук атыылаһар да үбүм суох. Аан дойдуга үтүө санаалаах киһи бараммыт үһү доо, харчыны иэс биэриэхтэрэ, эрэниэхтэрэ буоллаҕа дии дии-дии Мейер миирэтин көрдөрө мичээрдээбитэ. Ким билэр, оннук дэлэй харчылаах киһи чугаһынан баарын билбэппин. Кимтэн уонна көрдөһүөхпүнүй? Элбэх оҕолордоох киһиэхэ көмөлөһө таарыйа харчы иэс мин биэриэм. Килиэп астаан, онон эргинэн кыратык бырыһыанныы түһэн ити оонньоон этэбин, төннөрүөҥ буоллаа дии. Оннук буолбат дуо? Кырдьык, харчы миэхэ иэс итэҕэйэҕин дуо? Балтараа мөһөөҕү барытын биэрэҕин дуо? Муотул үөрэн өрө көтө түспүтэ. Кырдьык буолумуна. Харчыгынан кырдьык салгыыр буоллаххына, эгэтин эгэтин дуо, махталбын кытта, хайдах харчыланыам да төннөрүөм диэн Муотул Точиловскай үөрбүтэ. Чэ сөп, өллөхпүнэ бэрийэн-тэрийэн көмөллөрүгэр туттуохтара диэн ууруна сылдьар харчыбын биэриэм. Билигин да өбүгэлэрим барбыт сирдэригэр барарга соччо тиэтэйбэппин ээ. Ол эрээри өллөхпүнэ дьаһайалларыгар онтон ордук биир да харчым суох. Кырдьыга, бүгүн сарсын өлө охсубат инибин, дии-дии Мейер мичээрдээбитэ. Хайдах харчыгар наадыйыаҥ да баарын да, суоҕун да иһин харчыгын төннөрүөм, Муотул андаҕайар курдук бигэ тылын биэрбитэ. Мейер оҕонньор эппитин курдук нөҥүө күнүгэр балтараа мөһөөх уурумньу харчытын аҕалан биэрбитэ. Муотул харчыны ыларыгар Мейер оҕонньорго хайдах махтаныан булбатаҕа. Оҕонньордуун иккиэн аллараа иччитэх хосторго киирэннэр килиэп астыыр пекарня оһоҕун табыгастаахтык туруорары, ханан буһарыллыбыт килиэби сойута долбуурдары, ханан килиэп тиэстэтин мэһэйэр улахан остуолу туруортууру сүбэлэспиттэрэ. Муотул Точиловскай бу иччитэх турбут аллараа хостор киниэхэ улахан туһалаах буолуохтарын дьэ өйдөөбүтэ. Муотул Чачиловскай харчы ийэ сыллаҕын күн уталыппакка Гинзбург кирпииччэ уонна дьиэ хоруобуйатын сабыытыгар туттуллар черпицалары оҥорторор собуотугар тиийэн балтараа тыһыынча кирпииччэни атыылаһан аҕалтарбыта. Оһохчут булан 20 бухааҥка килиэби биирдэ олордор пекарня оһоҕун туттарбыта. Попов Атыыһыт миэлиҥсэтиттэн түөрт куул сэлиэһинэй мээккэтин ылбыта, дьиэтиттэн кэргэнэ Мирл ас астыыр квашнятын түһэрэн хороччу улааппыт улахан кыыһыгар Этелга оһоҕу отуннаран киэһэ хойукка диэри килиэп тиэстэтин мэһийэн 20 бухааҥканы оһохторугар олордубуттара. Онтулара буспутун таһааран сойуппуттара. Сарсыарда кыыһын Этли эрдэ туруоран Мотул бэйэтэ сүксэн-көтөхсөн куорат ырыыныгар атыылата хаалларбыта. Иккис Куорат ырыынага Точиловскайдаах дьиэлэрин чугаһыгар Колодезная уулуссаҕа Днестр өрүс тоҕойун үрдүгэр баара. Этил 200 бухааҥка килиэби остуолга уурталаабыта уонна атыылаһааччылары кэтэһэн көрө-истэ чоҕулуҥнуу турбута. Кини этирик түөстээх, хороччу улаатан эрэр хатыҥыр кыыс этэ. Атыыһыт диэтэххэ кыра киһи, ол эрээри эрэй эрийбит, тиийиммэт-түгэммэт үлүгэри билбит буолан чобуо этэ. Ийэлэрэ Мирл кыра оҕолоруттан ордон Лааппытыттан ас атыылаһыы баара дуо, мэлдьи этлы астарын атылыһыннаран ыытара, онон кини харчыны аахсарга үөрүйэх этэ. Маҥнай утаа дьаарбаҥка дьоно кини иннигэр ууран турар килиэптэригэр болҕомтолорун уурбаттара, ыйытан да көрбөттөрө. Күн Күнүһүөрү ким да мин килиэптэрбэр кыһаммат ылымаары, атыылаһымаары гыннылар дуу диэн санаата түһэн турдаҕына сааһыра барбыт Малдавайын оҕонньор кэлэн кыыс килиэбин туппахтаан, баттаамахтаан көрүтэлээбитэ. «Ээ, кыыс, миэхэ биир харчыга килиэпкиттэн быһан кулу эрэ» дии-дии биир харчыны остуол үрдүгэр уурбута. Этилгэ атыыһыттата таһаарарыгар аҕата эппитэ: «Биирдии бухааҥканы үстүү харчыттан итэҕэһэ суохха атыылаар» диэн. Этил бэйэтэ да килиэп бухааҥката үстүү харчыга атыыланарын бэркэ билэрэ. Кыыс бухааҥканы түөрт гына быспыта, онтон биирдэрин оҕонньорго ууммута. Оҕонньор килиэби ылан муннугар даҕайан сыллаан көрбүтэ, онтон ойо ытыран сиэн мотуйан барбыта. Килиэби сии турдаҕына быһыыта бу оҕонньору бэркэ билэр дуу, биир дэриэбинэлээҕэ дуу киһи кэлэн «Мэй, куум, кураанах килиэби сии тураҕын дуу, хабаахха киирэн аһыах» диэн ыҥырбыта. Мэй, Стефан амсайан көр эрэ, маннык минньигэс килиэби урут хаһан да сиэн көрө илигим. Стефан, эн да сиэн көрө илигин буолуо, дии-дии оҕонньор килиэбиттэн ойо тутан биэрбитэ. Стефан диэн оҕонньор ааттыыр киһитэ итэҕэйбэтэх курдук көрө-көрө килиэп тоорохойун ылан айаҕар укпута уонна ыстаан сыҥаҕа онньоҥноон барбыта. Мэй, куум, хантан маннык минньигэс килиэби булан ыллыҥ? Бу турар кыысчаантан, дии-дии оҕонньор ээтли ыйбыта. Оҕонньор Эппитин итэҕэйбэтэх курдук бу киһи Этли көрбөхтөөн баран мичээрдии-мичээрдии остуолга кэлбит: «Кыысчаан, миэхэ минньигэс килиэпкиттэн үс бухааҥката аҕал эрэ, оҕолорбор минньигэс килиэби амсатыам, хас харчыны төлүүбүнүй?» диэн ыйыппыта. «Бухааҥкаттан түөртүү харчыга атыылыыбын» диэбитэ Этл ыарырҕатан аны ылыа суоҕа диэн симик баҕайытык. «Кыыс, килиэпкин ыараханнык сыаналыыгын, атын атыыһыттар килиэптэрэ үстүү харчы дии» диэн баран Этли супту көрөн турбута. Этил тугу да саҥарбатаҕа, аҕата эппит сыанатын биирдии харчынан эбэн эппитин кэмсинэ санаабыта. Хата онно били маҥнай биир харчыга бухааҥка чиэппэрин ылан сиэбит оҕонньор кэлэн «Мэй, кум, кэрэйимэ, маннык минньигэс үчүгэй килиэби эн бу дьаарбаҥкаттан булуоҥ суоҕа. Кыыс, миэхэ эмиэ үс бухааҥката, дьоммор, оҕолорбор минньигэс килиэби дьаарбаҥкаттан таһааран амсатыам» диэбитэ. Килиэп сыанатын ыарырҕаппыт молдаванин туох да саҥата суох түөрт бухааҥканы ылбыта 16 харчыны ааҕан биэрбитэ уонна хара бараан бэргэһэтин устан тоҥхох гыммыта. «Кыыс, баһыыба, баһыыба» диэбитэ. Бу дьон Этилтэн элбэх килиэби атыыласпыттарын уонна махталларын баһыыбалыылларын дьаарбаҥкаҕа сылдьар атын тыа дьоно көрөннөр, ол дьону кытта кэпсэтэн бараннар бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэ-истиһэ Этилтэн килиэбин атыыласпыттара. Ити курдук килиэптэрэ үчүгэйдик астаабыт өҥөлөрүгэр элбэх барыһы ылбыттара. Онон Муотул Точиловскай оҥорон атыылыыр килиэбэ Тирасполь куорат үрдүнэн эрэ буолбакка, тыа олохтоохторугар кытта аатырбыта-сураҕырбыта. Куорат олохтоохторо уонна тыа дьоно Этл атыылыы таһаарар килиэбин былдьаһыгынан ылаллара. Онтон умсугуйан Муотул Точиловскай күннэтэ аайы ырыынакка элбэх килиэби кыыһынан, Этлинэн атыылатара. Килиэп астааһыныгар ийэлэриттэн Мирилтэн ураты дьиэ кэргэн бука бары үлэлииллэрэ. Ийэлэрэ Мирил Кинилэр аһыыр астарын астыыра, таҥастарын сууйара, дьиэлэрин көрөрө. Дэҥ эрэ кэриэтэ күнүс дьаарбаҥкаҕа тахсан хара сарсыардаттан килиэп атыылыыр кыыһын Этли солбуйара, кыыһын аһата дьиэтигэр ыытара. Килиэбинэн эргиэннэрэ табыллан Муотул Точиловскай сотору уурумньу харчыламмыта, быр курдук олорор баай ыал буолбуттара. Ол эрээри Муотул Точиловскай төһө үгүс харчыланар да биир соччонон иҥсэтэ көбөн улаханнык харчыга харамсыйар буолбута. Ким эбит билэр дьоно дуу, ыаллыы олорор дьадаҥылар дуу, Муотул Наумович пекарня оҥостон килиэп астаан бэркэ эргинэн табыллан эрэҕин ээ диэтэхтэринэ Муотул сирэйин түрдэһиннэрэрэ уонна сапсыйан кэбиһэр. Үчүгэйдик эргинэн эрэр ааттаахпын ээ. Ханнык эрэ кэппиэйкэ иһин күнү-күннээн сиспин көннөрбөппүн, килиэп буһараары түүнүн утуйбаппын диирэ. Муотул Наумович аньыы буолуо билигин килиэбинэн эргинэн харчы киллэрбэппин диириҥ дэһэллэрэ дьоннор. Кырдьык Муотул Точиловскай барыс киллэрэр иһин түүн дьонун утуппата, бэйэтэ да утуйбата. Уутугар-хаарыгар киирэн оннук умсулҕаннаахтык үлэлии-хамсыы сырыттахтарына, Мейер оҕонньор сыылан эрэрдии хааман бэркэ кырдьыбыт, буорайбыт көрүҥнээх киирбитэ, Муотул оҕонньору көрөөт, туттардыын-хаптардыын кубулуйбута, хатыылаах хараҕынан көрсүбүтэ. Пекарняҕа үлэ-хамнас күөстүү оргуйарыттан Мейер оҕонньор үөрбүттүү, тииһэ бараммыт миилэтин ыстаан эрэрдии мүлүрүҥнэтэ-мүлүрүҥнэтэ эппитэ: Муот ыл, мин эйиигин эйиэхэ эппитим курдук буолла буолбат дуо, көр бу үлэ-хамнас, харчыны ким да үлэлээбэккэ быар куустан олорон киллэрбэт. Оннук быһыылаах оҕонньор, диэбитэ сирэйдиин баттахтыын мэктиэтигэр хараҕын кыламаннарыныын бурдук куоппаһа буолбут Муотул Точиловскай. Килиэп астыырыгар кини мэлдьи баккылаах ырбаахынан эрэ сылдьара. Онон кини баһыттан атаҕар диэри туналы маҥан этэ. Муотул, били иэс биэрбит харчыбын ыла киирдим ээ, диэбитэ Мейер оҕонньор. Муотул оҕонньор. Муотул оҕонньор диэки хайыһан да көрбөтөҕө, килиэп тиэстэтин эллээн биллиргэтэ-биллиргэтэ көхсүн этитэ-этитэ саҥата суох турбута. Миигиттэн харчыбын иэс ыларга бэрт сыстаҕас этиҥ ээ, хайа аны байаҥҥын аҕал диэтэххэ антан хайыһар буолбуккун дуу диэбитэ Миэйэр оҕонньор сөбүлээбэтэх куолаһынан. Байан диэн тохтуу тус, билигин чорбох харчым суох, Муотул тимир-тамыр курдук хардарбыта. Муотул эйигин киһи оҥороору бэйэбинэн тылланан туран уурумньу харчыбын биэрбитим. Бэйэм да санаан миэхэ төннөрүө эбиккин, өлөрүм чугаһаата. Ол да иһин этэллэр эбээт, доҕоргун кытта өстөһүөххүн баҕарар буоллаххына харчыта киниэхэ иэс биэр диэн. Муотул байан үгүс уурумньу харчылааҕа онтон алдьатан балтараа мөһөөҕү Миэйэр оҕонньорго төннөрөрүн илиититтэн биир тарбаҕын быһан биэрэрин курдук санаабыта. Көтөҕүллүбүт тиэстини эллээн икки сутуругунан охсуолу-охсуолу «Оҕонньоор, билигин чорбох харчым суох диибин эбээт» диэбитэ. Муотул кырдьыга ол биэрбит харчыбар соччо тиэтэйиэ суох этим да өлөрүм чугаһаата, бу тура сылдьар кэммэр өллөхпүнэ уҥуохпун көтөҕөр дьону булан кэпсэтээри уонна мин өлүкпүн уурар хаптаһыннары атыылаһаары, ол кыһалҕатынан ити харчыбын көрдүүбүн. Муотул Точиловскай кыыһырбыт-абарбыт курдук Миэйэр оҕонньорго эргиллэ түспүтэ уонна тоҥуй куолаһынан «Чорбох харчым суох диибин эбээт, өлөргө тоҕо олус тиэтэйэҕиний, харчы көһүннэҕинэ төннөрүллүө» диэн баран харчы туһунан кэпсэтии бүттэ диэбиттии дьалты барбыта. Остуол уһугар тиийэн аһатыылаах тиэстини мэһэйэн кэҕиэхтээн барбыта. Миэйэр оҕонньор өр соҕус саҥата суох көрөн турбахтаан баран уоһун иһигэр тугу эрэ ботугураабыта, Муотул чорбох харчым суох диирин сөбүлээбэтэҕэ. Кырдьык даҕаны, аһыыр астарын атыылаһар харчыта суох олордохторуна, кини бэйэтинэн тылланан, үтүөнү сүбэлээн баар-суох харчытын иэс биэрбитэ. Ол киһитэ махталын кытта ылбыт иэһин төннөрөрүн оннугар били кутуйах түүлэннэҕинэ ычча диир диэбиккэ дылы күннэтэ аайы харчы киллэрэ олорон чорбох харчым суох диир буолбат дуо? Миэйэр оҕонньор биир сиргэ туран тэпсэҥнээмэхтээн баран «Аньыыны кэбилэнэҕин, тылыҥ-өһүҥ тугун хобдоҕой, куһаҕанай, элбэх оҕолордооххун буолбат дуо, кинилэр иннилэрин сарбыйан быһа кэбилэнимэ» диэбитэ уонна тиистэрэ бараммыт милэтинэн тугу эрэ ыстаан эрэрдик кэбинэн мүлүгүлдьүппүтэ. Чэ, оҕонньор, мэһэйдэһимэ, харчы көһүннэҕинэ иэскин төннөрүллүө, билигин чорбох харчы миэхэ суох, Муотул Точиловскай абаккарбыт курдук килиэп тиэстэтин эллээн, күүһүн муҥунан биллэргэччи охсуталаабыта. Миэйэр оҕонньор утаа соҕус саҥата суох биир сири тобулу көрөн турбахтаан баран аан диэки барбыта. Ааҥҥа тиийэн тахсан бараары тутааҕыттан тутан баран Муотулга аргыый эргиллибитэ. Эйигин итинник эрэ буолуо дии санаабат этим, кэччэгэй кэлтэгэй хамыйахтаах сомсор дииллэр эбээт. Ким иннин тымтыктанан көрбүтэ баарай, куһаҕантан үчүгэй үүммэт үгэстээх, ону саатар өйдүө да эбиккин диэбитэ уонна тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу ааны аргыый аһан тахсан барбыта. Кини тугу уоһун иһигэр ботугураан тахсыбытын ким билиэ баарай, ол эрээри алҕаһаабатаҕа чахчы. Сураҕа ол кэнниттэн Мейер оҕонньор өр буолбатаҕа сотору өлбүт этэ, ону Муотул Точиловскай дьонтон истибитэ, ол да үрдүнэн оҕонньортон иэс ылан туһаммыт харчытын оҕонньору көмпүт-дьаһайбыт дьоҥҥо биэрбэтэҕэ. Саатар синагогаҕа биир чүмэчини Мейер оҕонньор сырдык кэриэһигэр анаан туруорбатаҕа. Ол курдук иэс ылбыт харчыта киниэхэ иҥпитэ. Мейер оҕонньор өлбүт сураҕа иһиллибитэ аҕыйах ый ааспытын кэннэ Мотол кэргэнэ Мирл биир түүн кини кулгааҕар сибигинэйэн «Тугун муодата буолла, Мотол, мин хайдах эрэ эмиэ хат буолбут курдукпун ээ» диэбитэ. «Ээ, лахсыйыма, аны кэлэн дуо, оҕоломмотоҕуҥ хас сыл буолла» диэн Мотол кэргэниттэн ыйыппыта. «Хас сыл буолла даа, Абрам, уон Абрам 16-ын туолар чугаһаата буолбат дуо, ол кэнниттэн оҕоломмотоҕум дии. 16 сыл устата оҕоломмотох буолан бараҥҥын аны кэлэн оҕолонор үһүгүн дуо?» Муотул кэргэнин саба саҥаран кэбиспитэ. Ол эрээри үөскээбит ханна барыай, кырдьык Мирл хат буолбут этэ. Онтон улаханнык дьиктиргээбиттэрэ, Мирл саатара. Саатымна даҕаны сааһа 50-ун туолан 51-гэр үктэнэн сылдьара, улахан кыыстара Этил сүүрбэтиттэн тахсан эргэ барар сааһын ситэн сылдьара. Этил саассыта кыргыттар хайыы-хахха эргэ тахсыталаабыттара, оҕоломмуттара. Иккис кыыстара Хаайа 19-ун туолан сүүрбэтигэр баран эрэрэ, хата бу кыыстара чобуо сытыы-хотуу буолан аҕаһын Этил иннинэ эргэ тахсыаҕын еврейдэр мэ миэрэлэрин ыйыытынан балыс аҕаһын иннинэ уруттаан эргэ тахсара бобуулааҕа көҥүллэммэт этэ. Кэргэнэ Мирл чахчы хат буолбутун билэн баран Мотул иһигэр кыыстаммата эрэ буоллар дии санаабыта. Үс кыыһын эргэ биэртэлиир энньэлэриттэн олус ыарырҕатара. Үөскээбит Хайыай кэмҥэ кэмэ кэлбитигэр ыйа туолбутугар Мирл оҕоломмута. Муотул хомойуон иһин кэргэнэ кыыстаммыта. Хомойбутун-кэлэйбитин омунугар кэргэнин Миэрили кытта үс ый курдук кэм устата кэпсэппэтэҕэ, биир хоско утуйбатаҕа. Ол кэм устатын тухары саҥа төрөөбүт кыыһын түргэнник өлөрө, сирэйэ сытыйара буоллар дии саныыра. Хас субуота аайы синагогаҕа киирэн чүмэчи уматан таҥараттан көрдөһөрө: «Айбыт айыым таҥара кыра кыыһым дууһатын ыл, харай» диэн. Суох, кыыс өлбөтөҕө, хата бэрт ыраас хааннаах төрөлкөй оҕо этэ. Кыыстара Сура диэн ийэтэ Мирл өлбүт эбээтин аатынан ааттаабыта. Сура төрөөбүтэ үс ыйа туолбутун кэннэ Мотул дьэ кыыһым сирэйин-хараҕын көрбүтэ, одууласпахтаан баран тугу да саҥарбатаҕа киэр барбыта. Ол кэнниттэн бу үс ый курдук кэм устата Мотул кыыһын көрүөн, ытыыр саҥатын истиэн да баҕарбата. Онтон кыыһа Сура Сура олорор буолтун кэннэ дьэ ылан көтөхпүтэ. Ол кэнниттэн туох буолбута буолла, Муотул кыра кыыһыгар Сурааҕа абылаппыта. Күнэ киниттэн эрэ тахсарын курдуга. Улахан оҕолорун, кыргыттарын уонна уолаттарын аны Муотул оҕолорум диэбэт буолбута. Онуоха эбиитин кыыһа Сура сүрдээх өйдөөх, албын майгылаах, атаах оҕо этэ. Оннук буолумна даҕаны, кинини аҕата таптыырын, күнүн курдук көрөрүн өйдүүрэ. Сура тугу оҥороро, алдьатара барыта көҥүллэнэрэ. Дьиэ кэргэнтэн ким эмит ону буойаары, саҥараары гыннаҕына аҕалара Сураны көмүскэһэр, буруйа суохтары буруйдуура, сэмэлиирэ. Сура тугу этэрэ, тугу көрдүүрэ аҕаларыгар Муотулга сокуон курдуга. Өскөтө Сура «Аҕаа, миэхэ чыычаах үүтүнэ булан кулу» диирэ буоллар Муотул Точиловскай тугун да кэрэйбэккэ ону көрдүө, була сатыа этэ. Эдэр ааҕааччы ким оҕотун үчүгэйдик иитиэн баҕалаах сүрэҕинэн эрэ буолбакка, өйүнэн кытта оҕотун иитиэхтээх, таптыахтаах. Үчүгэйи уонна куһаҕаны араарар гына оҕотугар өйдөтүөхтээх. Оччоҕо эрэ оҕо үчүгэй иитиини ылар. Айылҕа суруллубатах сокуона оннук. Муотул Точиловскай кыыһын Сурааны итинник таптаан атаахтатан ииппититтэн туох тахсыбытын инники билиэхпит, көрүөхпүт. Үһүс. Таптыыр уолугар Нууска музыкааҥҥа эргэ тахсаары Хаайа аҕаһын Этли сүгүн олордубат буолбута. Хаайа хатыҥыр, курбуу курдук уһун уҥуохтаах, бэрт сытыы-хотуу, чаҕылыҥнаабыт киэҥ харахтаах, үгүс тыллаах-өстөөх, тырыбынаабыт кыыс. Киниэхэ холоотоххо, аҕаһа Этл мөдөөн, аҕыйах саҥалаах, тоҥкуруун килбик майгылаах. Этил курдук кыргыттарга Нууска музыкант курдук уолаттар көр-нар, оонньуу-күлүү туппут дьоно сыстыбаттара. Онуоха эбиитин Этил пекарня үлэтигэр уонна килиэп астааһыныгар баттатан ханна да сылдьыбата. Уолаттары кытта күлбэт-оонньообот, кэпсэппэт уонна билсиспэт этэ. Хата хаайа дьолугар эбитэ буолуо, Этил ырыынакка килиэп атыылыы турдаҕына бу куоракка турар 152 нүөмэрдээх полк саллаата Евсей Брунер кэлэн иҥээҥниир буолбута. Маҥнай утаа ону-маны аҕыйах тылынан бырахсан кэпсэппиттэрэ, онтон улам чугасаһан Этил бу саллаат хантан кэлэн сулууспалыырын, туох дьоннооҕун сэргээҕин, сэргэлээҕин сураспыта. Евсей Брунер Польшаҕа Краков куоракка төрөөбүт, ийэтэ да, аҕата да суох, аҕатыгар аҕаһыгар иитиллибит, тулаайах уол эбит. Саллаакка ылыахтарын иннинэ кини ол Краков куорат баайыгар Миэрбэххэ мебель оҥорор фабрикатыгар маҥнай столярынан, онтон краснодеревиһинэн үлэлээбит. Саллаат уол хас күннэтэ аайы кэриэтэ ырыынакка кэлэн Этли кытта кэпсэтэрэ. Евсей Брунер саллаатынан сулууспалыыр соруга бүппүтүн кэннэ кинилэр холбоспуттара, кэргэннии буолбуттара. Аҕалара Мотл Точиловскай кыыһа Этл эргэ тахсарын сөбүлээбитэ. Бу куорат олохтоох еврейдэрин уолугар Этл эргэ барара буоллар, кыыһын энньэтигэр бэрт элбэх харчыта барыа этэ. Мотл харам, кэччэгэй муҥнаах муҥнаан харчыта барарын тарбахтарын быстарарын курдук ыарырҕатара. Оттон бу ийэтэ-аҕата суох, ыраахтан быстан кэлэ сылдьар саллаат кини тугу дук гынарын утарсыа да, мыыныа да суоҕа. Ол курдук Мотул Точиловскай улахан кыыһыгар Этилга эргэ барарыгар энньэҥ диэн 30 сүүһү быраҕан биэрбитэ. Күтүөттэри Евсей тугу да саҥарбатаҕа, аҕа кылыныгар аҕыйаҕы кыыһыҥ энньэтин биэрдиҥ диэн хомойо-хоргута барбатаҕа. Кини бэйэтин илиитин идэтигэр эрэнэрэ, кэргэнигэр Этилгэ эппитэ: «Этил, аҕам энньэбин аҕыйаҕа биэрдэ диэн хоргутума, кырдьаҕастар этэллэринэн энньэ уонна нэһилиэстибэ кимиэхэ да туһалаабат. Бэйэбит үлэлээн-хамсаан айахпытын ииттиниэхпит, санныбытыгар таҥныахпыт» диэбитэ. Этил кэргэнинээн Евсейдиин аҕаларын аахха аҕыйах ый олорбуттара, ыалтан дьиэ куортамнаһан көһөөрү гыммыттара. Аҕалара Муотул Точиловскай икки хамнаһа суох үлэһиттэрэ баралларын сөбүлээбэтэҕэ, ону истибэтэхтэрэ, туспа ыал буолаары көспүттэрэ. Маҥнай утаа Евсей чугас ыалларын дьиэлэрин кыра ол-бу тээбириннэрин, ыскааптарын, устуулларын, остуолларын, ороннорун уонна кушеткаларын алдьаммыттарын айгыраабыттарын өрөмүөннээбитэ, чөллөрүгэр түһэртээбитэ. Кини ыалларын эргэ малларын өрөмүөннээн саҥаларыгар түһэртиирин, бүтүн оҥортуурун, лаахтыырын, кырааскалыырын истиһэ-истиһэ дьиэлэригэр ыҥыраллара, малларын өрөмүөннэтэллэрэ. Сорохтор алдьаммыт малларын киниэхэ дьиэтигэр өрөмүөннэтэ аҕалтыыллара. Онтон күһэллэн Евсей биир ыалтан сарайдарын куортамнаһан, онно мастерской оҥостубута. Евсей идэтинэн хоп курдук аһаан-таҥнан олорбуттара, Этил иккитэ субуруччу уолламмыта, ол кэнниттэн эмиэ субуруччу иккитэ кыыстаммыта. Кыра кыыстарын Суоппуйаны төрөөбүтэ. Аҕыс ыйа ситэ илигинэ аҕалара Евсей Брунер ымынахтаах тиипкэ ыалдьыбыта. Ол кэмҥэ балыыһа эҥин суоҕа, аны аҕаларыттан сутулланнар икки уолаттара ыалдьыбыттара. Биир нэдиэлэ иһигэр Этилгэ иинэ суох иэдээн, аана суох алдьархай буолбута. Кэргэнин Евсейи уонна икки уол оҕолорун иккиэннэрин биир нэдиэлэ иһигэр көмтөрбүтэ. Икки кыыһынаан Этил тулаайах хаалбыттара. Эбиитин Этилгэ эрэйин эбээри гыммыттыы аҕыс ыйдаах кыра кыыһа Суоппуйа иһинэн ыалдьыбыта, онто ааһан арахсан биэрбэтэҕэ. Кыысчаан дьүүкээрэн икки саан туолуор диэри кыайан турбат, атаҕынан хаампат этэ. Ону кырдьаҕас эмээхситтэр олоҕу билээччилэр этэллэрэ. Этил, кэргэниҥ уонна уолаттарыҥ өлбүттэрин аһыйан ытыы-соҥуу сылдьан кыыскын эмиийдэппэтиҥ дуо? Эмиийдэппитиҥ дуо? Кыыһыҥ иһэ онтон ыалдьыбыт, онон дьүүкээрэр уонна дьаарайар диэн быһаараллара. Биллэн турар, Этил кэргэнин Евсейи уонна икки уолаттарын аһыйан төһөлөөх ытаата-соҥоото этэй, хас да сыл устата били Евсей бокуонньук илиитин идэтинэн киллэрбит харчытыттан чорботон уурбутун аһаан-сиэн олорбута, үбэ-аһа баранан ыксаан, Этил дьонун аахха кэлэн ытыы-ытыы көрдөспүтэ. Икки кыргыттарбынаан кыайан соҕотоҕун туспа олорор кыахпыттан таҕыстым, дьиэҕитигэр ылыҥ, урут үлэлээбитим курдук пекарняҕытыгар үлэлиэм, оҕолорбун эрэ аһатыҥ диэбитэ. Аҕата Муотул Чечеловскай кыыһа Этил ытыы-ытыы көрдөһөрүн истибэтэх курдук тугу да саҥарбатаҕа, сөҥөн олорбута. Кыыһа Этил кини тылын истибэккэ кэргэнинээн Евсей бокуонньуктуун туспа ыал буолаары көспүттэрин билиҥҥэ диэри өһүөмньүлүү саныы сылдьара. Бэрт өр Этли көһүтүннэрэн, кэтэһиннэрэн баран, «Эн ыамайдаргын мин иитэр-аһатар эбээһинэстээх үһүбүн дуо?» диэн тоҥуй куолаанан ыйыппыта. «Аҕаа, туох диэн ити курдук этэҕиний? Мин урут үлэлээбитим курдук үлэлиэм, онтум иһин кыргыттарбын аһатыаххыт буоллаҕа дии», Этил хараҕын уутун кыамматаҕа. «Оо, кэргэнэ Евсей бокуонньук баара тыыннааҕа буоллар бу курдук кэлэн көрдөһүө-ааттаһыа этэ дуо, тулаайах огдообо буолан оннооҕор ити төрөппүт аҕата кытта кинини сирэй-харах анньар буолбат дуо?» Муотул кыыһынаан Этиллиин кэпсэтэллэрин Мирл истэн турара, ийэ сүрэҕэ огдообо кыыһын аһынан ыалдьара. «Муотул, кыыскын да сиэннэргин да аһыныа эбиккин» диэбитэ. Муотул кэргэнэ кинилэр кэпсэтиилэригэр кыттыспытын сөбүлээминэ дьэбин уостубут хараҕынан кынчарыйан кэбиспитэ уонна абарбыт-сатарбыт куолаһынан «Саҥарыма, эн өйүҥ дьыалата буолбатах, таҕыс мантан, алыҥ сыҥаах буола олорума» диэбитэ. Мирил хараҕын уутун сотто-сотто хос иһиттэн киэр дьаадьыйбыта. Кини кыыһын Этли төһө да аһаммытын иһин кэргэнин утары тугу саҥарыа баарай. Муотул Тычеловскай икки кыра кыыс иитимньилээх огдооботуйбут кыыһын Этли төһө да дьиэтигэр ылыан баҕарбатаҕын иһин, кини курдук үлэһит пекарнятыгар наадата. Орто кыыһа Хаайа эргэ барыар диэри Этил оннугар куорат ырыыныгар астыыр килиэптэрин атыылыыра, хас киэһэ аайы үгүс харчыны итэтэн кэлэрэ. Муотул кыыһыттан харчытын ааҕан тутарыгар соһуйара: «Килиэбиҥ атыытын харчыта манан бүтэр дуо? Күнү быһа ырыынакка аһаабакка сылдьыа үһүбүн дуо? Ситрону уонна пирожнайдары атыылаһан аһаабытым» диэн эрэ кэбиһэрэ. Оттон Этил үлэһитинэн да, килиэби атыылыырынан да, ылар харчытын лоп-бааччы аҕалан биэрэринэн да Хаайаҕа холобурдаах буолуо дуо, хата бэрт түргэнник Хаайа таптыыр уолугар Нууска музыкааҥҥа эргэ тахсыбыта, кинилэртэн арахсан абыраабыта. Билигин харчыга эрэ наадыйдаҕына кэлэн килиэп астааһыныгар көмөлөспүтэ буолар. Ардыгар ийэлэрэ Миирил бокуойа суох кэмигэр ырыынакка килиэп атыылаабыта буолар. Оттон харчылаах тот кэмигэр кинилэргэ ыйы-ыйынан көстүбэт, сылдьыбат үгэстээх. Уолаттар бааллар да этиһиитэ маргыара суох көмөлөспөттөр, үлэлээбэттэр, хата күнү быһа уулуссалары кэрийэн дьаарбайан тахсаллар. Онон билигин күнү-күнүнэн үлэлээччилэрэ ыарыһах буолбут кыыстара Роза эрэ этэ. Матлаан атын аҕа ыарыһах буолбут Розаны көрөн. туран бурдук куоппастаах пекарняҕа үлэлэтиэ да суох этэ. Хаста да ол туһунан ийэтэ Миирил этэн көрбүтэ да хата аҕаларыттан Муотултан мөҕүллэрэ. Миирил бэйэтэ пекарняҕа үлэһиттиэн, үлэлэһиэн, иэритэр сөтөр ыарыылааҕа. Онно түүн утуппат, онто түүн утуппат. Кэнникинэн кини олус ииммитэ-хаппыта мөлтөөбүтэ. Итилэртэн кыһарыйтара Муотул огдообо кыыһын Этилин дьиэтигэр ылбыта. Ол курдук Этил икки кыыһынаан дьонун аахха көһөн кэлбитэ. Муотул сиэннэрэ кыргыттара абааһы көрүтэлиирэ. Кинилэри биирдэ да саатар баттахтарын имэрийбэтэ уонна көтөҕөн көрүө баара дуо? Кыргыттара аһаары остуол аттыгар кэллэхтэринэ кырыылаах хараҕынан кынчарыйтыыра. Арай эбэлэрэ эрэ кыргыттара аһынара уора-көстө Муотул сүрэҕин туттарбыт кыыһыгар Сураҕа аҕалар кэмпиэтиттэн, бирээнньигиттэн ылан бэрсэрэ. Ону Сураа көрдөҕүнэ эбэтэр биллэҕинэ аҕатыгар хобулуура. Ол аайы Муотул киҥэ-наара холлоро, кыра кыргыттары кини моонньун быһа сии олороллорун курдук кэргэнин Миирили мөҕөрө саҥарара. Этил түүнүн аҕатынан уонна Розалыын килиэп астаһара, сарсыарда эрдэ туран ырыынакка килиэп илдьэн атыылыыра, килиэптэрин атыылаан бүттэҕинэ кэлэн чэйдии түһээт пекарняҕа түһэн үлэлээбитинэн барара. Түүн кыргыттара утуйа сыттахтарына пекарняттан тахсан бэрт кыратык оҕолорун атахтарыгар сытан утуйа түһэрэ. Онон кыргыттарын көрөр да, сууйар, тарыыр да бокуойа суох сылдьара. Хайа да баай ыал хамначчыттара кини курдук үлэлээбэттэрэ. Муотул Точиловскай ылгын кыыһын Сурааны таҥара маһын курдук тутара, куколка курдук таҥыннарара, симиирэ атаахтатара, хата Сураатын хаппырыыһын толороругар харчытын кэрэйбэт да харыстаабат да этэ. Онон Муотул Точиловскай алта оҕолоруттан соҕотох Сура эрэ аҕатын мааны кыыһа буолбута. Хас сылдьар ыалдьыттарыгар Муотул Точиловскай соҕотох Сураатын эрэ остуолга ыҥырара кининэн киэн туттара. Ол курдук кэмнэр-дьыллар ааһан испиттэрэ. Этил хас күнүтэ аайы ардах буоллун, хаар түстүн, ону ол диэбэккэ хара сарсыардаттан куорат ырыыныгар килиэп атыылыы тахсара. Ол сырыттаҕына биир саллаат кэлэн «Баар ыһына, миэхэ биир быһыы килиэптэ амсатыаҥ буолаарай» дии-дии мичээрдээбитэ. Этил бухааҥкаттан быһан саллаакка бэрсибитэ. Саллаат ону сии туран «Баар ыһына, килиэбиҥ тугун үчүгэйэй, минньигэһэй» диэн хайҕаабыта. Ити күнтэн ыла саллаат мэлдьи кэлэр. Этил килиэби атыылыыр остуолун аттыгар турар, кини хайдах килиэби атыылыырын кэтиир үгэстэммитэ. Бу саллаат киниэхэ иҥээҥниирин этил сэрэйбитэ. Биирдэ килиэп атыылаһааччылар суохтарына саллааты ыҥыран ылан быһа бааччы эппитэ: «Быһыыта миигин кыыс диэн иҥээҥниигин ээ, икки оҕолоох огдообо дьахтарбын. Хас да оҕолоох буол. Мин эйигин сөбүлүү таптыы көрдүм, миэхэ кэргэн кэлиэ этиҥ дуо?» саллаат быһа бааччы ыйыппыта. Этил мичээрдээбитэ, ким да бу курдук быһа бааччы кэргэн кэлиэ этиҥ дуо диэн эппэт этэ. Ханна төрөөбүккүнүй, туох дьоннордооххунуй диэн саллаат уол кимин-тугун истээри, билээри ыйыппыта. Төрөөбүт куоратым Кременчуг. Миигин саллаакка ылбыттарын кэннэ аҕам убайбынаан Палестинаҕа көспүттэрэ. Онно аҕам өлбүтүн убайым миэхэ суругунан биллэрбитэ диэн кэпсээбитэ. Мантан миигин оҕолорбунаан илдьэ барыах буоллаххына эйиэхэ эргэ тахсыам этим, диэбитэ Этил уонна мичээрдээбитэ. Сөбүлэһэр буоллаххына Палестинаҕа илдьэ барыам. Онно миигин кытта барсыаҥ дуу? Палестина омук сирэ буолбат да онно хааһан Бараары гынаҕыный, Этил дьиктиргээн ыйытар. Сотору мин манна саллааттаан бүтэбин, хайыы-сахха саллаакка сулууспалыыр соругум бүппүтэ да, Романовтар удьуордаан ыраахтааҕылаабыттара 300 сыла туоларын бырааһынньыктаары биһигини босхолооботохторо. Сулууспам кэнниттэн Палестинаҕа барабын диэн хайыы-сахха докумуоммун оҥорторбутум, убайбар барыам диэн саллаат кэпсээбитэ. Чэ буоллун, кырдьык миигин оҕолорбунаан илдьэ барыаҥ дуо? Барыа этим да, маҥнай бэйэм соҕотоҕун бараммын билсиһиим, убайбар олорон ол Палестина диэн сирдэрин көрүүм-истиим, үчүгэй дойду буоллаҕына, дьиэ-уот бэлэмниэм уонна эһигини ыҥыртыам, миэхэ ыҥырдахпына кэлиэххит дуо? Барыа этибит, ыҥыраар, диэбитэ эйэ тыл. Кини маннааҕы кыһалҕалаах олоҕун өлө сөбүлээбэт этэ. Аҕата кинини эрэ абааһы көрөрүн бэрт үчүгэйдик билэрэ, өйдүүрэ, онон эйэ тыл ханна баҕарар барарга бэлэмэ. Сотору Романовтар удьуордаан Россияҕа ыраахтааҕы лаабыттара 300 сыла туолар бырааһынньыга буолбута. Бокуруоскай таҥаратын дьиэтин аннынааҕы куорат киин уулуссатыгар баар ыраахтааҕы площадыгар Романовтар Россияҕа ыраахтааҕыга улаабыттара 300 сыла туолбутун бэлиэтээн пааматынньык туруорбуттара. Болоорхой таас пьедестал үрдүгэр Николай II ыраахтааҕы бронзаттан кутуллубут бүүһүн олордубуттара. Пааматынньык аллыытыгар воинскай парад оҥорбуттара. Ыраахтааҕы монополкатыттан арыгы таһааран дьону күндүлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн ый курдук буолан баран Этл билсиһэр саллаатын босхолообуттара. Кини Палестинаттан суруйуох буолан барбыта. Кырдьык төрдөр суруга кэлэр эрэ. Маҥнайгы суругар Палестина олохтоохторун майгыларын, итэҕэллэрин, олохторун-дьаһахтарын билиһиннэрбитэ. Суругун түмүгэр манна Палестинаҕа олохтоохторун үксэ араап омуктар, еврейдэр да бааллар, манна олохтоох еврейдэр тыллара биһиги кэпсэтэр тылбытыттан атын диэбитэ. Онтон иккис суругар убайын көмөтүнэн дьиэ-уот тэринэн эрэрин биллэрбитэ түмүгэр суруйбут эн оҕолоргунаан миэхэ кэлэргэ бэлэмнэнэ сырыт хайдах дьиэбин-уоппун оҥостон бүтүөм да эһигини ыҥыртыам диэн бу суругу тутан баран Этил ээр-сэмээр дьонугар тугу да биллэрбэккэ эппэккэ эрэ Палестинаҕа көһөргө тэринэрэ бэлэмнэнэрэ. Тиһэх суруга 1914 сыллааҕы от ыйын саҥатыгар кэлбитэ. Онно кини суруйбут этэ: «Дьиэ-уот тэринэн бэлэмнээтим, эһиги манна кэлэргитин көҥүллэтэн ыҥырыы ыытабын, кыргыттаргын бэйэм кыргыттарым курдук убайбар кэпсээтим уонна ыҥырыыга киллэртэрдим. Эрэн, кинилэри бэйэм оҕолорум курдук көрүөм, тутуом, туох да үгүс малы таһаҕаһы ылымаҥ, манна бары-барыта баар, арай нуучча сылабаара эрэ суох, кэлэргэр кыахтаах эрэ буоллаххына саҥа биир сылабаары атыылаһан аҕал, сылабаар чэйин олус ахтабын диэн. Дьэ ол эрэ сурук кэнниттэн оннооҕу былаас кинилэр кэлэллэрин көҥүллээбит ыҥырыытын тутан баран Этил дьонугар эппитэ, биллэрбитэ. Маҥнай утаа аҕата Моотул сөбүлээбэтэҕэ, кыыһыран тырымтыбыта. Онтон мээккэ бурдук куоппаһа буолбут бытыгын имэринэн баран тоҥуй куолаһынан «Биһиги еврейдэр сиртэн сиргэ омуктан омукка көһө сылдьар эрээппит быһыылаах, балык уу дириҥин, киһи олох үчүгэйин батыһар» диэн бэрт сөпкө этэллэр. Ол билбэт саллааккар, билбэт Палестинаҕар тугу көрдөөн бараары гынаҕыный, онно быста сыа сомус да арыы баара буолуо дии саныыгын дуо диэн ыйыппыта. Аҕаа, хайа муҥун мин балачча бачча эдэр сааспыттан эһиги муннуккутугар олоруохпунуй сөбүлүү көрбүт киһим кэл диэн ыҥыртарар буолтун кэннэ диэбитэ ийэ тыл. Манна бүтүн Тирасполь үрдүнэн эн сөптөөҕүн көстүбэтэх бэйэтэ буоллаҕа дии. Маннааҕы уолаттар ол саллааттан туохтара итэҕэһий диэн Муотул тырымтыбыта. Этил сөбүлүүр киһитин көрсүбүт буоллаҕына бардын ээ, ону тоҕо утарсаҕыный диэн Миирил эригэр утарсыбыта. Барар буоллаххына ити кыргыттаргын эрэ мин моонньубар хааллартаама, кинилэри көрөр-харайар киһиҥ манна суох диэт Муотул маргыйбыта. Этил итинтэн ураты этиини аҕатыттан көһүппэтэх ата үлэһитим барар диэн сөбүлээминэ туорайдаһыа диэн Этил дьиксиннэрэ куттанара хата бар диэтэ буолбат дуо. Оттон ийэтэ Миирил хаһан да утарсыа суоҕа диэн кини эрэнэрэ. Кырдьык, Этил хаһан сөбүлүүр киһитин көрсөн эргэ барарын Мирл мэлдьи кэтэһэрэ. Ол эрээри иһигэр ити эдэр ыччаттар чолоҕордор эргэ тахса сылдьыбыт дьахтара пахай киһи тобоҕун мин ыла сылдьыам дуо диэн оттон кэргэннэрэ эрдэ өлөн огдооботойбуттар оҕолордоох дьахтары ылыахтарын эмиэ сөпсөөбөттөр. Онон кыыһым Этил кими да булан эргэ барымаары гынна дии саныыра. Хата онто ити Палестинаҕа ыҥыртарар киһини булбут диэн үөрбүтэ. Аҕаа, оҕолорбун тоҕо манна хааллартаатахпыный? Кинилэри миигин кытта бииргэ ыҥырбыта буоллар мин ыҥырбата буоллар мин киниэхэ барыа суох этим, диэбитэ Этил. Эйигин ыҥырар кэргэн кэл диир киһиҥ оҕолордооххун билэр этэ дуо? Муотул аргыый сымнаабыт куолаһынан кыыһыттан ыйыппыта. Билэр, мин киниэхэ эппитим. Онно кини оҕолоргун оҕо оҥостуом диэбитэ. Ол иһин барыбытыгар ыҥыртарыыны ыыппыт. Барахсан үтүө сүрэхтээх киһи эбит. Туспа киһи оҕотун киһи эрэ барыта оҕо оҥостубат, Миирил хараҕын уутун соттубута. Ити күнтэн ыла Муотул Точиловскайдаах Этил кыргыттарынаан Палестинаҕа баралларын бэлэмнэнэн, тэринэн, тэрийэн барбыттара хайдаҕын да иһин Палестина омук сирэ Россия кыраныыссатын таһынааҕы дойду туора омук сиригэр барар буолбуттара саҥа таҥас тиктэрин таҥыннарбыттара, сылабаар атыыласпыттара, барар докумуоннарын куорат быраабатыгар оҥотторбуттара ол курдук аҕыйах хонугунан Этил кыргыттарынаан Бараарыһыртахтарына 1914 сыллааҕы сайын аан дойду маҥнайгы сэриитэ буолбута Россия, Англия, Франция өттүлэригэр буолан сэриигэ киирбитэ. Кинилэри утары сэриилэһээччилэринэн Германия, Австро-Венгрия этилэр. Турция правительствота сэриигэ Германия уонна Австро-Венгрия өттүлэригэр хайысхалаах буолан сэрии саҕаланаатын кытта Босфор уонна Дарданеллы силбэһиилэрин саппыта. Онон Этл кыргыттарынаан Палестинаҕа барара тохтообута. Сэрии саҕаланаатын кытта резервистэри уонна эдэр ыччаттары армияҕа мобилизациялаабыттара, хомуйбуттара. Онно Мотул Точиловскай улахан уола Наум сааһа сөп түбэһэн сэриигэ саллаатынан барбыта. Сэрии саҕаламмыта сыл аҥаарын курдук буолтун кэннэ Мотул Точиловскайга уоллара Наум ыраахтааҕы уонна Аҕа дойдутун иһин сэриигэ хорсуннук өллө диэн биллэриини кытта үс сүүстээх күөх кумааҕы харчыны ыраахтааҕы хааһынатыттан Воинскай начальник аҕалан туттарбыта. Мотол Точиловскай ол үс сүүскэ синагогаҕа сэриигэ өлбүт уолун Наум дууһатыгар анаан чүмэчи умаппыта уонна мэлииппэ ыллаппыта. Сэрии саҕаланарыгар ким да бу уһуур сэрии турда дии санаабат этэ. Куорат олохтоохторо, чиновниктара, баайдара бары нуучча армиятын кыайыытынан сэрии сотору түмүктэниэ дэһэллэрэ. Онтулара уһаатар уһаан, тардылыннар тардыллан бүтэн биэрбэтэҕэ. Кэнникинэн өстөөҕү биһиги сэрииһиттэрбит өр гыныахтара суоҕа, кыайыахтара дэспит ыраахтааҕы тойотторо чиновниктара айдаараллара уостан барбыта. Ону кытта тэҥҥэ ас-таҥас аҕыйаабыта көстүбэт буолбута, үспүкүлээннэр үксээбиттэрэ, баайдар наар байар барыстанар этилэр. Үлэһит-хамначчыт кыаммат-түгэммэт өттө айахтарыгар аһыыр астарын санныларыгар таҥнар таҥастарын булуммат үлүгэрэ кэлбитэ. Өйдөөҕүн өйдөөх Муотул Точиловскай сэрии тураатын кытта килиэбин атыытыттан муспут харчыларын кыһыл көмүскэ уларыттарбыта. Көмүс аата көмүс, мэлдьи күндү, сыаналаах буолуоҕа диэн тойоннуура быһаарара. Ас-үөл көстүбэт ыараабыт кэмигэр барыс киллэринэр дьулусханыгар Муотул Точиловскай түүн утуйбата, мэлдьи килиэп астаан буһарара, тиритэрэ. Килиэп сыанатын сотору-сотору үрдэтэрэ. Ол эрээри сэрии туруоҕуттан ыла көстө кырдьыбыта, доруобуйатынан мөлтөөбүтэ. Орто кыыһа Хаайа кэргэнинээн Нуускалыын туспа олорор буолан килиэп астааныгар кыттыбата, Этел уонна Роза эрэ пекарняҕа үлэлииллэрэ. Иккис уоллара Абрам армияҕа ылыахтара диэн куттанан улахан куоракка Одессаҕа киирэн хаалбыта. Онно кини огдообо дьахтары булан олороро. Муотул Точиловскайдаах чугастарыгар олорор ыаллара үксүлэрэ үлэһиттэр, ремесленниктэр этилэр. Сэрии күчүмэҕэй кэмигэр ким кинилэргэ туоҕу сакаастаан тиктэриэй, оҥотторуой, айахтарыгар аһыыр астарын нэһиилэ булаллара, сорохторо аччыктыыллара даҕаны. Ол дьон Муотулга мэлдьи ордугургууллара. Ордугурҕаамына, Точиловскайдаах ылгын кыыстара Сураа мэлдьи солко хаарыс таҥастааҕа, тарбахтарын аахтара кыһыл көмүс биһилэхтэрдээҕэ, моонньугар чөмчүүк симэхтээҕэ, онтун дьоҥҥо ымсыырдаары гыммыттыы киэргэнэн, симэнэн баран дьиэтин олбуорун ааныгар аттыгар күнү-күннээн олороро. Ол кэмҥэ кини курдук куорат улахан баайдарын, тойотторун эрэ кыргыттара таҥналлара, симэнэллэрэ. Үгүс өлүүлээх-сүтүүлээх, хотторуулаах, чугуйуулаах сэриигэ Россия киирсибитэ үһүс сыла туолара чугаһаабытын кэннэ, 1917 сыллааҕы олунньу ыйга Николай II ыраахтааҕы бүрүстүөлбүн бырааппар Михаил Александрович Романовка туран биэрэбин диэн манифест таһаарбыта кэлбитэ. Ол кэнниттэн бэрт сотору Михаил Романов ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн аккаастаммыт диэн буолбута. Куоракка баар РСДРП икки фракциятын чилиэннэрэ большевиктар уонна меньшевиктэр холбоһуу мунньахтаабыттара, куорат олохтоохторун ыҥыран миитиннэри миитиннэри оҥортообуттара. Үгүстүк дьон мустар сиригэр куорат ырыынагар, дьаарбаҥка кэмигэр миитиннэр буолуталаабыттара. Олору Точиловскайдаах кэргэттэриттэн ырыынакка килиэп атыылатар кыыстара Этл эрэ истэрэ. Кини киһи истибитин дьонугар киэһээҥҥи аһылыктарыгар, аһыылларыгар кэпсиирэ, ону аҕалара Муотул букатын итэҕэйбэт, кырдьыктаммат этэ. Кыыһа Этл Тугу улахсыйарын чахчытын истээри чуолкайдатаары мэлдьи мээккэ бурдугу атыылаһар атыыһытыгар Моисей Содиска мээккэ бурдугу атыылаһар соруктаах курдук киирбитэ. Кинини көрөөт Моисей Содис «Муотул, бурдукпун аны урукку сыанатыгар биэрбэппин» диэбитинэн көрсүбүтэ. «Тоҕо? Баччааҥҥа дириҥиттэн эрэ мээккэ бурдук ылабын дии, төлөбүрүн да аккуратнайдык төлүүбүн» диэбитэ Муотул. Истибитиҥ буолуо, күн судаа Николай ыраахтааҕыны өрүстүөлүттэн устубуттарын, аны Россияны ким баһылыктыыра, салайара биллибэт. Онуоха эбиитин олох күннэтэ ыараан иһэр. Бүгүн туттууга сылдьар Романовтар харчылара сарсын туттуллара биллибэт, диэбитэ Моисей Цодис. Ити курдук Моисей Цодис атыыһыт бурдугу киниэхэ атыылаабатаҕа, ол эрээри Мотл Точиловскай мээккэ бурдуктааҕа, онон кини соччо кыһамматаҕа кэпсэтиилэрин тиһэҕэр Мотл Точиловскай манна сурук оҥостон кэлбитин ыйыппыта. Тойон Цодис миэхэ эт эрэ тоҕо күн судаар ыраахтааҕыныы бөрүстүөлүттэн уһуллулар. Николай Второй ыраахтааҕы бу сэриигэ дойдуну уонна армияны кыайан сатаан салайбата. Бэйэ икки ардыгар эттэххэ, ыраахтааҕы дыбарыаһыгар Сибииртэн кэлбит сылгы уоруйаҕа Григорий Распутин улахан сабыдыаллаах. Моисей Цодис күлэ-күлэ тарбахтарын мускуппута. Биир тылынан эттэххэ, биир тылынан эттэххэ, дьон кэпсииринэн Россияны, сэриини ол үөрэҕэ суох сылгы уоруйаҕа Распутин салайан олорбут. Ону ыраахтааҕы дыбарыаһыгар чугас сылдьар үрдүк сололоох тойоттор бары сөбүлээбэтэхтэр. Онон ыраахтааҕы трону төрдүттэн сытыйбыта биллэн, ол Распутин ыраахтааҕы сарыыссатын кытта куодарыһара быһатын эттэххэ, көссүүлэһэрэ биллибит, ону үрдүк сололоох кинээстэр дворяннар сөбүлүөхтэрэ суоҕа. Ол Распутин түөкүнү өлөрбүттэр, онтон улахан айдаан тахсыбыт. Оо, тойон таҥара, итинниги мин истибэккэ да, билбэккэ да сылдьыым, сылдьабын диэн Муота улаханнык сонурҕаабыта, дьиктиргээбитэ. Ыраахтааҕы уһуллубутун кэннэ биһиги дойдуну ким, ким салайарый? Улахан юрист үөрэхтээх Александр Федорович Керенскэй баһылыктаах быстах кэмнээҕи правительство диэн тэриллэн салайан эрэр. Тойон Суодьус тоҕо быстах кэмнээҕи диэн ааттанарый? Муота урут хаһан да истибэтэҕин истэн сүөлүргээн ыйыппыта. Дойдуга Россияҕа былааһы тэрийэр, олохтуур мунньах ыҥырыллыахтаах үһү. Ол мунньах ыҥырыллыар диэри сокуоннай былаас олохтонуор диэри, быстах кэмҥэ бу Керенскэй тойон салайар правительствота тэриллибит, салайар буолбут диэн кэпсииллэр. «Оо, туох-туох буолан иһэр, айбыт айыы тойон таҥара бэйэтэ эрэ ону билэр» диэбитэ Мотл Точиловскай уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. «Ыраахтааҕы уһуллубутуттан мин бэйэм чааһым үөрэбин» диэбитэ Цудис. «Биһиэхэ еврейдэргэ ыраахтааҕы былааһа батталлаах былаас этэ. Биһигиттэн ким эбит ыраахтааҕы правительствотын миниистирэ тойоно буолбута дуо? Суох. Үрдүк үөрэххэ оҕолорбутун үөрэттэрэрбитигэр төһөлөөх бэриги биэрэрбитий? Оннуга суох биир еврей оҕото үрдүк үөрэххэ ылыллыбата ылыллыбыта дуо? Суох. Тойон Содис оттон Ладыженскай атыыһыт Косовской луохтуур оҕолоро Одесса үрдүк үөрэҕэр үөрэммиттэрэ, луохтуур буолбуттара буолбат дуо? Һэ-һэ, төһө харчыны бэрик биэрэн үрдүк үөрэххэ киирбиттэрин кинилэр эрэ билэллэр. Кырдьыгын эттэххэ, биһиги ыччаттарбыт өйдөрүнэн кимтэн итэҕэстэрий? Косовской уонна Ладыженскай уолаттара луохтуур буолан аатыраллар, дьону абырыыллар буолбат дуо? Ол саҥа тэриллэр былаас биһиэхэ еврейдэргэ туох үчүгэйи үтүөнү аҕалара биллибэт. Аны ордук биһигини атаҕастыыр-баттыыр былаас тэриллэр дуу дии-дии Муотул бытыгын тарбанан кычырҕаппыта. Куттаныма, саҥа тэриллибит быстах кэмнээҕи правительствоҕа бары ыраахтааҕы миниистирдэрэ оннуларыгар хаалбыттар, син уруккуларын курдук салайа олороллор үһү. Муотул Точиловскай итинник сонуну истэн уоскуйан дьиэтигэр төннүбүтэ. Иһигэр «Миэхэ ким да дойдуну халайдын, килиэп астаан эргинэрбин эрэ боппотуннар» диэн дии саныыра. Кулун тутар ый ахсыс күнүгэр Тирасполь куорат ортотунааҕы ыраахтааҕы площадыгар норуот мустубута. Ол миитиҥҥэ бэрт үгүс киһи Россияҕа буолбут олунньу ыйдааҕы революция кыайыытын, ыраахтааҕы бөрүстүөлүттэн уһуллубутун эҕэрдэлээн үөрэн-көтөн тыл эппиттэрэ. Куорат киин уулуссатыгар улахан манифестация буолбута, ону Этл истибитэ уонна көрбүтэ. Кини өйүгэр маннык этиилэр хатаммыттара. Хааннаах, дьабадьылаах, икки бастаах ыраахтааҕы былааһын суостаах өксөкүтүн сарбайбыт кынатын анныгар хорҕойон олорбут норуот хара көлөһүнүн супту уулаан, кэдэрги байан олорбут буржуйдар баһылыылларын эһиэххэ! Атын киһи трибунаҕа тахсан эппитэ: 1905, 1907 сыллардааҕы революция норуот хаанын тохторбут Николай Второй ыраахтааҕыттан ирдиэххэ, кинини революционнай суутунан сууттатыахха. Этил онно илэ хараҕынан көрбүтэ, эт кулгааҕынан истибитэ, үйэ-саас тухары үктэлгэ-батталга олорбут рабочайдар уонна куорат дьадаҥылара үөрүүлэрин уонна өрө күүрүүлэрин. Петроградка, Москваҕа, Одессаҕа, онтон да атын куораттарга буолуталаабытын курдук РСДРП маннааҕы большевистскай фракциятын салалтатынан манна норуот былааһын Сэбиэттэри олохтуурга рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын Сэбиэтин тэрийэргэ тыл көтөхпүттэрэ. Большевиктар ити этиилэрин өйөөн куорат манифестациятыгар кыттыылаахтар Тирасполь куорат депутаттарын сэбиэтин тэрийбиттэрэ. Онно аһаҕас куоластааһынынан рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын 15 киһиттэн састааптаах талбыттара. Аны ол талыллыбыт депутаттар бэйэлэрин истэриттэн сэттэ киһи састааптаах рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын сэбиэтин ситэриилээх комитета диэн диэни олохтообуттара. РСДРП большевистскай фракциятын салалтатынан кулун тутар ый 16 күнүгэр куорат байыаннай гарнизонун саллааттарын уонна офицердарын уопсай мунньаҕын ыҥырбыттара. Революция диэки санаалаах саллааттартан уонна офицердартан саллааттар уонна офицердар советтарын депутат тарын комитета диэн тэриллибитэ. Итинник революционнай өрө күүрүү кэмигэр Петроградтан быстах кэмнээҕи правительствоттан маннык дьаһал кэлбитэ. Дойдуга былааһы олохтуур мунньах тэриллэн ыытыллыар диэри быстах кэмнээҕи правительство бары дьаһала толоруллуохтаах. Тирасполь куоракка уонна уезка быстах кэмнээҕи правительство дьаһалларын олоххо киллэртэрэр, толорторор комиссардар анаммыттара. Тирасполь куорат комиссарынан кадет партиятын салайааччыта Альшанскай тойон буолбута. Комиссариат үлэһиттэринэн урукку полицейскай чыыннары, ыраахтааҕы чиновниктарын олордуталаабыта. Куорат милициятын начальнигынан урукку исправник тойону оҥорбута. Олох Олунньутааҕы революция буолбатаҕын курдук быстах кэмнээх правительство комиссара талбытынан дьаһайан барбыта. Революционнай санаалаахтары утары, куорат милициятын начальнигын быһаччы салалтатынан черносотенецтэр өрө турбуттара. Кинилэр куоракка Николай II ыраахтааҕыны бүрүстүөлүгэр төттөрү олордоллор диэн сымыйа сураҕы тарҕаппыттара. Үгүстэр ону итэҕэйбиттэрэ, кырдьыктаммыттара. Ити сымыйа сураах Мотл Точиловскай кулгааҕар тиийэ иһиллибитэ. Кини биир киэһэ кыыһын эйэтэ-ылы ыҥыран ылан эппитэ: «Килиэбиҥ атыытыгар урукку ыраахтааҕы харчытын ылар буол, ыраахтааҕыны урукку оннугар олордоллор үһү». Сымыйа буолуо, уһуллубут ыраахтааҕыны иккистээн бүрүстүөлүгэр олордуохтара суоҕа. Саҥа харчыны таһаарбыттар буолбат дуо? диэн эйэтэ лаҕатыгар утарсыбыта. «Акаары этэбин буолбат дуо, ыраахтааҕыны төттөрү бүрүстүөлүгэр олордоллор үһү» диэн Муотул күргүйдүүр аҥаардаах эйэтылга эппитэ. Оттон урут Ыраахтааҕы көмүс эрэ харчытын ылар буол диириҥ буолбат дуо? Урукку кумааҕы харчыларын кытта аны ылабын дуо? Кумааҕы харчыларын ылыма, көмүс харчы эрэллээх, көмүһүн эрэ ылаар. Билиҥҥилэр харчыларын ылбаппын дуо? Ылыма, билиҥҥи харчылара диэн тьфу, кирдээх кумааҕы, харчы буолбатах сыыс диэбитэ Мотл. Сабатаастаан билиҥҥи былаас харчытын ылбаккын диэн аны миигин хаайыыга илдьээйэллэр. Этл сэрэҕэлийбит, куттанар куолаһынан аҕатыттан ыйыппыта. Былаас түбүн-табын олоҕун булуор диэри килиэп астааһынын ууратыллыа, арсын астаммыт эрэ килиэби атыылаар диэн Муотул кыыһыгар Этилга дьаһал биэрбитэ. Бу кэмҥэ куорат контрреволюционердара РСДРП большевистскай фракциятын куораттааҕы чилиэннэрин тутуталаан хаайталыырга быһаарыммыттара, ону оҥороллоругар сылтахтанаары куоракка содуомнары оҥорорго бэлэмнэммиттэрэ. Ону билэннэ РСДРП большевистскай фракциятын салалтата рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын советыгар боппуруос туруорбуттара дьүүллэспиттэрэ. Ол түмүгэр Совдев куораттааҕы ситэриилээх комитета салайар сэбилэниилээх революционнай этэрээти тэриммитэ. Куораттааҕы революционнай сэбилэниилээх отряд салайааччытынан Ветлингер большевигы анаабыттара. Кини металлическай завод рабочайа, кыра үөрэхтээх еврей, куораттааҕы рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын советын чилиэнэ этэ. Ветлингер аҕыйах хонук иһигэр 30 киһилээх революционнай сэбилэниилээх этэрээти тэрийбитэ, онтон ордугу тэрийэригэр сэрии сэбэ кинилэргэ суоҕа. 30 киһилээх этэрээтинэн куорат контрреволюциятын утарылаһар кыахтара кырата, рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын Совета чугастыы Одесса совдебыгар көмө көрдөһөн сурук ыыппыта, хата бэрт сотору Одессаттан 100 киһи састааптаах хэбилэниилээх революционнай этэрээт кэлбитэ. Онтон чаҕыйан куттанан куорат черносотенецтара содуому оҥорботохторо. Төрдүс Ол кэмҥэ Тираспольга эрэ буолбакка, дойду үрдүнэн икки былаас хайдыһан охсуһуута күнтэн күнүн аайы улаатан, дириҥээн, кытаатан испитэ. Ол курдук быстах кэмнээҕи буржуазнай правительство салайааччыта Керенскэй сэрии туһунан хаһан сэрии кыайыынан түмүктэниэр диэри ыыта туруохпут диэн Антанта баһылыктарыгар бигэ тылын биэрбитэ. Оттон РСДРП большевистскай фракцията Владимир Ильич Ленин Ильич Ульянов ыйыытынан империалистическай сэрииттэн тахсарга диэн совдептарынаан норуокка ыҥырыы таһаарбыта. Онон дойду үрдүнэн ол кэмҥэ турар сүрүн боппуруоска Сэрии туһунан быстах кэмнээҕи правительство уонна совдептар совдеп утарыта турбуттара. Бүтүн Россия үрдүнэн кылаассабай охсуһуу күүһүрүүтэ Тираспольга кытта дириҥник биллибитэ, революционнай охсуһуу тыҥааһына улааппыта. 1917 сыллааҕы сайын Петроград куоракка рабочайдар сэриини утары демонстрацияларын быстах кэмнээҕи правительство пулемет, винтовка уонна казактар сытыы клиноктарынан көрсүбүтэ. Үгүс киһи хаана тохтубута. Онтон ыла ол кэнниттэн дойдуну икки аҥыы утарыта турар былаастар тэриллэн салайаллара табыллыбатаҕа. Былааһы барытын контрреволюционнай быстах кэмнээҕи правительство сабардыырга соруммута. Ол кэмҥэ РСДРП большевистскай фракциятын иннигэр боппуруос турбута. Эбэтэр контрреволюция дойду үрдүнэн букатыннаахтык кыайар, эбэтэр саҥа пролетарскай революция оҥоһуллар, былааһы барытын пролетариат илиитигэр ылар. Владимир Ильич Ульянов Ленин ыйыытынан уонна быһаччы салалтатынан сэбилэниилээх бастаанньаны оҥорорго буржуйдар уонна помещиктар баһылыылларын суох гынарга пролетариат диктатуратын дойду үрдүнэн олохтуурга большевиктар туруммуттара. Тираспольга олохтоох большевиктар төһө да ахсааннарынан аҕыйахтарын иһин рабочайдарга уонна куорат аттынааҕы дьадаҥы бааһынайдарга улахан өйдөтөр үлэни ыыталлара. Ол түмүгэр Тираспольскай уезд үрдүнэн тэриллибит совдептары кинилэр өйүүллэрэ, ыытар үлэлэригэр тирэх буолбуттара. Ону ол диэбэккэ, быстах кэмнээҕи правительство уезтааҕы тойотторо былааһы барытын бэйэлэрин илиилэригэр сабардыырга соруммуттара. Рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын совета куорат рабочайдарыгар, дьадаҥы бааһынайдарга уонна гарнизон саллааттарыгар тирэҕирэн онно бэриммэтэхтэрэ. Украинатааҕы уонна Бессарабиятааҕы контрреволюция быстах кэмнээҕи правительство өйөөһүнүгэр тирэҕирэн наһаа барыылара улааппыта. Румынскай фронт реакционнай генераллара уонна офицердара контрреволюция совдептары утары туруутун өйөөбүттэрэ. Ити фронт командующайа Щербачев генерал ыйыытынан революция диэки санаалаах саллааттары уонна офицердары фронт инники кирбиитигэр ыыталаабыта, сорохторун ыттаран өлөртөрбүтэ. Контрреволюция өрө туруутун өйөөччүнэн РСДРП меньшевистскэй фракцията буолбута. Петроградтааҕы событие кэнниттэн быстах кэмнээҕи правительство букатыннаахтык баһылаата диэн санааннар Тирасполь куорат олохтоох баайдара Спивак, Цодис, Поляков атыыһыттар, Гинзбург уонна Попов заводчиктара рабочайдары үлэҕэ наймылаһыыларыгар үлэ күнүн уһатарга быһаарыммыттара. Ону утарсан хаста да куоракка большевиктэр салалталарынан забастовкалар уонна стачкалар буолуталаабыттара. Ра. Ол түмүгэр рабочайдар кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Быстах кэмнээҕи правительство дойду экономикатын улаханнык айгыраппыта, алдьаппыта. Ол түмүгэр ас-үөл, таҥас-сап сыаналара сатабыла суохтук үрдээбиттэрэ, бэрт үгүс фабрикалар уонна собуоттар сабыллыбыттара, үлэтэ суохтар ахсааннара үксээбитэ, үспүкүлээннэр элбээбиттэрэ. Киренскэй тойон салалталаах быстах кэмнээх правительство дойдуну кыайан салайбат буолбута чуолкайдык биллибитэ уонна өйдөнүллүбүтэ. Тирасполь куоракка 1917 сыллааҕы алтынньы ый саҥатыгар аччыктар бууннара буолуталаабыта. Онон сирэйдэнэн аны черносотенецтэр куоракка еврейдэри погромнааһын оҥортообуттара. Биллэн турар, онно биир да баай атыыһыт еврейдэри тыыппатахтара, революция диэки санаалаах дьадаҥы уонна ремесленник еврейдэри сүргэйтэлээбиттэрэ. Өссө да сүргэйиэхтэрин Тираспаллааҕы совдеп тэриммит сэбилэниилээх күүһэ сабыта охсуталаабыта. Погромщиктары үгүстэрин тутуталаабыттара уонна кимнээхтэрин норуокка көрдөртөөбүттэрэ. Ити курдук, кылаассабай охсуһуу Тирасполь куоракка бара турар кэмигэр 1917 сыллааҕы алтынньы ый 27 күнүгэр урукку стилинэн большевиктар наарыҥнайдара Одессаттан кэлбитэ, Пролетариат куолаһа диэн Одессатааҕы РСДРП большевистскай фракцията таһаарар хаһыатын алтынньы ый 26 күннээҕи нүөмэрин кини аҕалбыта. Ол хаһыакка алтынньы ый 25 күнүнээҕи түүн Петроград куоракка Владимир Ильич Ульянов-Ленин быһаччы салалтатынан сэбилэниилээх бастаанньа оҥоһулунна диэн бэчээттэммит. Уонна Одессатааҕы РСДРП большевистскай фракцията Рабочайдарга, саллааттарга, матростарга уонна дьадаҥы бааһынайдарга бэҕэһээ алтынньы ый 25 күнүгэр Петроградка пролетарскай социалистическай революция кыайбытын, столицаҕа былааһы бэйэтин илиитигэр ылбытын биллэрэбит. Октябрьскай пролетарскай социалистическай революция кыайыытын бары өйөөҥ диэн биллэрбитэ. Ити хаһыаты элбэх киһи мустар, тоҕуоруйар сиригэр куорат ырыыныгар аҕалан ол сарсыарда норуокка ааҕан иһитиннэрбиттэрэ. Этл килиэп атыылыы туран ону истибитэ, улахан дьикти сонуну истибитин дьонугар кэпсээри Этл килиэбин ситэ атыылаабакка остуолугар хатаан, тиритэн-хорутан дьиэтигэр сүүрэн кэлбитэ. Дьиэ аанын арыйаат, «Истэҕит дуо, былааһы рабочайдар үлэһиттэр ылбыттар» диэбитэ. Аҕалара Мотл Точиловскай уолуйан айаҕын оппоччу атан турбахтаан баран куттаммыт куолаһынан «Ханна? Биһиги куораппытыгар дуо?» диэн ыйыппыта. Ханна былааһы рабочайдар ылбыттарын өйдөөбөтүм, революция кыайбыт диэн Хаһыаттан аахтылар, ханна эрэ диэбиттэрэ, ырыынакка сундуук үрдүгэр тахсан туран аахпыттара, ээтил тугу көрбүтүн кэпсээбитэ. Ханна хаһан туох буолбутун өйдөөбөтөх эрээригин акаары киһини куттаан өлөрө сыстыҥ дии. Ол революция дуу, туох дуу буолбутуттан эн тугун үөрдүҥ? Муотал кыыһын ээтил үрдүгэр түспүтэ. Чахчы иһиттим, былааһы рабочайдар ыллылар диэн аахпыттарын. Оттон эн тугун үөрдүҥ? Рабочайдар диэн бу эн курдуктар, өскөтүн эйиэхэ куораты салай диэтиннэр, сатаан салайыаҥ этиҥ дуо? Муоту Точиловскай кыыһыттан ыйыппыта. Суох. Хайдах атаан салайыахпыный, үөрэҕим суох, тугу да билбэппин диэн. Этил сири көрөн туран симик баҕайытык аҕатыгар хардарбыта. Онно Муотул кыыһын сэмэлээбит курдук көрүтэлии-көрүтэлии, «Ол эн курдуктар былааһы ыланнар туох үчүгэйин оҥоруохтара диэн үөрэҕиний? Иннэ-кэннэ биллибэт иирээки олоҕун тэрийиэхтэрэ. Былааһы өйдөөхтөр, үөрэхтээхтэр эрэ сатаан салайыахтара, оччоҕо эрэ былаас былаас буолуоҕа диэбитэ. Тугу истибиппин кэпсиибин, диэбитэ Этел симиттибит куолаһынан. Рабочайдар, саллааттар уонна матростар сэбилэниилээх бастаанньалара Петроград куоракка кыайбыт сураҕын Мотул Точиловскай ити курдук көрсүбүтэ. Ол эрээри куорат рабочайдара, саллааттара уонна үлэлээн иитиллээччилэрэ Петроград куоракка пролетарскай социалистическай революция кыайбытын, Совет былааһа олохтоммутун улахан үөрүүнэн истибиттэрэ. Ити событие буолуон аҕыйах хонук иннинэ бүтүн Россиятааҕы рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын Советын иккис съеһигэр Тирасполь куораттан Совдеп ситэриилээх комитетын председателинэн үлэлиир Александр Евграфович Тарнопольскай делегатынан барбыттааҕа. Куорат олохтоохторо үксүлэрэ кини кэлэрин кэпсиирин кэтэһэллэрэ, күүтэллэрэ. Кырдьык, революция кыайбыт сураҕа иһиллибитэ, аҕыйах хонук ааспытын кэннэ Тарнопольскай Петроградтан эргиллэн кэлбитэ. Киниттэн бэйэтэ илэ хараҕынан көрбүт, эт кулгааҕынан истибит киһиттэн Петроградка былааһы рабочайдар хайдах ылбыттарын, бүтүн Россиятааҕы Совдеп иккис съеһигэр Владимир Ильич Ленин Ульянов эйэ уонна сир декреттэрин суруйан киллэрбитин, хайдах бигэргэппиттэрин саҥа тэриллибит рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар Советтарын народнай комиссарынан Владимир Ильич Ульянов Ленин талыллыбытын кини салайарын истибиттэрэ. Петроградка Октябрьскай социалистическай революция кыайбытын советскай былаас тэриллибитин киэҥник дьоҥҥо билиһиннэрэ рабочайдартан уонна гарнизон революционнай саллааттарыттан сүүмэрдээн Тирасполь уеһыгар волостарыгар агитатордары таһаартаабыттара. Куораттан тахсыбыт агитатордар салалталарынан үгүс волостарга сирэ суох дьадаҥы бааһынайдарга помещиктар уонна баайдар сабардаан олорор сирдэриттэн быһыталаан түҥэтэлээбиттэрэ. Ити туһунан Этел ырыынакка килиэп атыылыы сылдьан истибитэ. Иһигэр сэргиирэ да аҕатыгар кэпсиэн куттанара. Норуот революционнай күүрээнигэр кини төһө да көҕүйбүтүн иһин кыттыан кыбыстара. Биллэн турар, оччоҕо кинини аҕата дьиэтиттэн үүрүө, оҕолорунаан олордуталыа суоҕа. Кыргыттары оскуолаҕа үөрэнэллэрэ. Кыра кыыһа Суоппуйа аҕаһа Клараттааҕар быдан үчүгэйдик үөрэнэр. Бу кэмҥэ Тирасполь куорат рабочайдарын, бааһынайдарын уонна саллааттарын депутаттарын советын иһигэр утарсыһыы уонна охсуһуу саҕаламмыта. Быстах кэмнээх правительство саҕана куорат совдебын састаабыгар РСДРП большевистскай уонна меньшевистскэй фракцияларыттан эсердэртэн, еврейдэр ремесленниктэрин бунт партияларыттан депутаттар талыллыбыттара. Быстах кэмнээх правительство салайар кэмигэр большевиктар утарсалларын өйөөбөттөрө, икки саара халбаҥныыллара. Ол иһин Петроградка Октябрьскай сэбилэниилээх бастаанньа кыайбытын, былааһы ылбытын кэнниттэн буржуазия диэки буолааччылары Совдеп састаабыттан таһаартыырга боппуруоһу туруоран дьүүллээбиттэрэ. Онно РСДРП меньшевистскэй фракциятын эсер уонна бунт партияларын чилиэннэрэ Октябрьскай сэбилэниилээх бастаанньа буолбутун сөбүлээбэттэрин, кинини утарсаларын аһаҕастык эппиттэрэ, биллэрбиттэрэ. Ол иһин кинилэри куорат Совдебын састаабыттан таһаартаабыттара. Ол эрээри бу кэмҥэ РСДРП большевистскай фракциятын чилиэннэриттэн талыллыбыт Совдеп былааһыт толору бэйэтин илиитигэр ылбатаҕа. Ол таһаарбыт алҕастарын түмүгэр быстах кэмнээҕи правительство олоҕор тэрийбит комиссариата уонна украинецтар контрреволюционнай националистическай киин араадалара олохтообут куорат араадата чөллөрүгэр хаалбыттара, үлэлииллэрэ. Дойду үрдүнэн 1917 сыллаах Октябрьскай социалистическай пролетарскай революция буолбутун кэннэ кылаассабай охсуһуу ордук күүһүрбүтэ тыҥаабыта, нуучча капиталистарын, ыраахтааҕы генералларын уонна реакционнай офицердарын кытта советскай былааһы утары Октябрьскай революция кыайыытын утары Украина буржуазнай националистара турбуттара. Оннук кэмҥэ бүтүн Украина үрдүнэн совет былааһын олохтоору Киев Куоракка Советтар бүтүн Украинатааҕы маҥнайгы съезтэрин ыҥырарга таһаарбыттара, онно Тирасполь куораттан икки делегаты талан Совдеп ыыппыта. Советтар бүтүн Украинатааҕы маҥнайгы съезтэрэ аһылларыгар Петлюра салайар контрреволюционнай киин араадата 2 000 делегаты тоҕо анньан киллэрбитэ. Кинилэр куоластарынан баһыйан, Украинаны революционнай Россияттан арааран, туспа буржуазнай националистическай республиканы тэрийэр соруктаахтара. Ону 124 РСДРП большевистскай фракциятын делегаттара утарсыбыттара уонна бырачыастаан съезд саалатыттан тахсан барбыттара. Кинилэр ортолоругар Тираспольтан барбыт совдеп делегаттара иккиэн бааллара. Рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын советын бүтүн Украинатааҕы маҥнайгы съеһин Харьков куоракка революционнай Донбасс шахтердарын чугаһыгар оҥорорго бырачыастаан тахсыбыт депутаттар быһаарбыттара. 1917 сыллаах ахсынньы ый 11-12 күннэригэр Харьков куоракка бүтүн Украинатааҕы Совдеп маҥнайгы съеһэ үлэлээбитэ. Украинаны Советскай Республика оҥорорго съезд уураах ылыммыта. Ол уураахха Украинскай Советскай Республика Российскай Советскай Федеративнай Социалистическай Республика састаабыгар киирэр диэн этиллэрэ. Ону таһынан рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын советтара куораттарга уонна сэлиэнньэлэргэ былааһы барытын бэйэлэрин илиилэригэр ылыахтаахтар диэн ыҥырыы оҥорбута. Тирасполь куоракка бүтүн Украинатааҕы Совдеп маҥнайгы съеһин уурааҕа кыайан олоҕор киллэриллибэтэҕэ. Петлюра киин Радатынан тэриллибит куорат Радатын суох гыныахтарын 284 нүөмэрдээх гайдамаактар полкалара мэһэйдиирэ, ол үрдүнэн Совдеп үлэтигэр большевистскай линияны тутуһара. Аны Бессарабияҕа Кишинев, Аргея, Бельцы уонна Бендеры революционнай рабочайдара өрө турууларынан буржуазнайдыы хайысхалаах контрреволюционнай аҥаардаах советын үрэйэн суох гынан баран совдептары олохтоору Молдавскай Советскай Республиканы тэрийэргэ быһаарыммыттара. Ону сөбүлээминэ Бессарабия баайдара уонна помещиктара 1918 сыллааҕы тохсунньу ый үс күнүгэр Королевскай Румынияттан Бессарабияҕа сэриитин киллэрэригэр ыҥырбыта. Тохсунньу ый 11 күнүгэр Тирасполь куоракка 4 чаас сарсыарда рабочайдар, бааһынайдар уонна саллааттар депутаттарын советын суһал ыҥырыылаах мунньаҕа буолбута. Онно Королевскай Румыния сэриитин Бессарабия киллэрбитин, Бессарабия куораттарын сэлиэнньэлэрин күүһүнэн сабардаан эрэрин биллэрбиттэрэ. Ол мунньахха байыаннай революционнай комитет диэни тэрийэргэ былааһы барытын кини салалтатыгар туттарарга уураах ылыммыттара. Байыаннай революционнай комитет председателинэн РСДРП большевистскай фракциятын чилиэнин Андреенконы анаабыттара, куорат сэбилэниилээх күүһүн Кыһыл гвардия диэн ааттаабыттара уонна байыаннай революционнай комитет салалтатыгар киллэрбиттэрэ. Байыаннай революционнай комитет бэрт суһаллык Тирасполь куоракка Оһуобай армия диэн сэбилэниилээх күүһү хомуйбута, командующайынан Венедиктов большевигы анаабыттара. Ол армия чаастарын командирдарынан уонна политкомиссардарынан Якир, Якир Котовскай, Мелешин, Левинсон, Рожков, Княгиницкай уонна Мейерсон большевиктары оҥортообуттара. 1918 сыллааҕы тохсунньу ый сүүрбэккэ күнүгэр Тираспольга тэриллибит Оһуобай армия чаастара Днестр өрүс уҥа кытылыгар кэлбит Румыния армиятын чаастарыгар хас да охсуулары оҥортообуттара. Ол курдук Рыбница куорат туһаайыытыгар Днестр өрүс уҥа кытылыгар кэлбит Румыния армиятын чааһыгар күүстээх охсууну оҥорбута уонна Днестр кытылыттан 15 биэрэстэ холобурдаах сиргэ чугуппута. Ол охсууларыгар 18 артиллерийскай орудиелары, бэрт үгүс саллааттар уонна офицердары билиэн ылбыттара. Тирасполь куорат утарытынан Днестр өрүһү туораан Кицкан сэлиэнньэтин румыннартан босхолообуттара. Кишкан сэлиэнньэтин Каушин куоракка тиийэ чугуппуттара. Тирасполь куоракка тэриллибит ол оһуобай армия күүстээх охсуулара Румыния королевскай правительствотын улаханнык куттаабыта чаҕыппыта. Румыния правительствота Совдебы кытта эйэ дуогабарын түһэрсэргэ көрдөспүтэ. Ол курдук 1918 сыллаах кулун тутар ый биэс күнүгэр Румыния Яссы куоратыгар, онтон да Онтон кулун тутар ый тоҕус күнүгэр Одессаҕа эйэ дуогабарын усулуобуйатын туһунан представителлэр көрсөн кэпсэтиилэрэ буолбуттара. Онно Румынскай королевскай правительство сокуоннайа суох Бессарабияҕа сэриитин киллэрбитин билиммитэ уонна икки ый иһинэн сэриитин төттөрү таһаарыах буолла. Эйэ дуогабарыгар илии баттаабыта. Румынияны кытта ити эйэ дуогабара олоҕор киллэриллэ илигинэ Советскай Россияҕа ньиэмэс сэриитин Украина туһаайыытынан киллэрбитэ. Украина буржуазнай националистара ньиэмэс оккупаннарыгар көмөлөспүттэрэ, Украина арҕаа өттүн сабардаппыттара. Ити 1918 сыллааҕы кулун тутар ый ортотун эргин буолбута. Этил биир сарсыарда килиэп атыылыы ырыынакка кэлбитэ, атыылааччылар да, атыылаһааччылар да бэрт сэдэхтэрэ. Тоҕо бүгүн дьон аҕыйаҕай, туох буоллулар диэн кини мунаахсыйа саныы турбута. Куорат ырыынагар эдэҥ сэдэҥ кэлэр дьон туохтан эрэ куттаммыт дуу, сирэҕэлийбит дуу курдук тутталлара көрөллөрө-истэллэрэ. Туох эрэ буолбут, бу дьон туохтан эрэ куттаммыттар дии саныы турдаҕына, бороҥ суппун армяктаах икки саара барбыт молдаваннар кэлэннэр кини килиэп уурун ууран турар остуолун аттыгар тохтообуттара. «Куум, иһиттиҥ дуо, Бирзулааҕа ньиэмэс сэриитэ кэлбит дииллэр дии» диэн биирдэстэрэ ыйыппыта. «Ньиэмэс сэриитэ иһэр диэн истибитим да, Бирзулааҕа кэлбиттэрин истэ иликпин» диэбитэ иккиһэ. «Бүгүн сарсын бу диэки кэлэллэрэ буолуо» дии-дии аҕамсыйа барбыт молдаванин куттаммыт курдук ол-бу диэки көрүтэлээбитэ уонна «Ньиэмэс сэриитэ манна кэлэн биһигини хайдах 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 да туталыыр?» диэн дьиксиммиттии ыйыппыта. Ону ким билиэ баарай, Совдеп былааһы саҥа олоҕун булан сэрии тэринэн ити уҥуоргу Бессарабияны былдьаабыт румыннары төттөрү кыйдаары гынан эрдэҕинэ эмиэ мэһэй үөскээбит диэн баран иккис молдаванин үөһээ тыыммыта. Кинилэртэн ити курдук кэпсэтэ турдахтарына аны үһүс киһи кэлбитэ хара бараан чомпойон уҥа илиитинэн өрө көтөҕөн эҕэрдэлээт эҕэрдэлээн үтүө сарсыарданан диэбитэ уонна илии тутуһан дорооболоспута: «Мэй, иһиттигит дуо, ньиэмэс бүгүн дуу, сарсын дуу манна кэлэрин?» диэн кэлбит молдаванин ыйыппыта. «Бүгүн, сарсын кэлбэттэр ини, биһиэннэрэ манна тэриммит армиялара кинилэри чугаһаппаттар ини» диир аҕамсыйа барбыт киһи. «Хайа истилиэккин дуо, маннааҕы армия бу сарсыарда Одесса диэки барбытын?» Одесса улахан суолталаах куорат, ону көмүскэһэ бардахтара дуу, аҕамсыйа барбыт молдаванин ыйыппыта. Бэйэбит да сирбитин көмүскэһиэ эбиттэр. Ньиэмэс сэриитэ тимир суолу тутуһан ону батыһан иһэр үһү. Баҕар кинилэри раздельнайга көрсөн сэриилэһээри гыналлара буолуо диэбитэ били саҥа кэлбит молдаванин. Ханна-ханна баралларын, туох буолалларын ким билиэ баарай дии-дии кэпсэтэ турбут дьон киирбиттэрэ. Ки э Кэпсэтэ турбут дьон киэр барбыттара. Бу дьон кэпсэтиилэрин истэн Этл олус куттаммыта. Атыылыы аҕабыт килиэбин илдьэ дьиэтигэр төннүбүтэ. Куорат ырыынагар тугу истибитин дьонугар кэпсээбитэ. Олус куттаммыттара аҕалара Моот күрэҥсийбит бытыгын тарбана-тарбана уоскутаары уоскутунаары гыммыттыы: «Ньиэмэс үчүгэй бэрээдэктээх оҥот, биһиги маннааҕы совдептарбыт курдук буолуохтара дуо, хата куораппытыгар бэрээдэги олохтуохтара» диэбитэ. Совдептар маны туох куһаҕан оҥорбуттарын иһин ити туох ити курдук этэҕиний, Этил аҕатын этиитин сөбүлээминэ утарсыбыта. Этил совдептары сөбүлүүр, ол иһин кинилэри көмүскэһэр диэн суркаа хабылыктаммыта аҕатыгар алын сыҥаах буолбута. Кини хороччу улааппыт, эт туппут 16-лаах кыыс этэ. Оо, Готеню, Готеню, Мотул Точиловскай саҥа аллайбыта. Көмүскэһэр совдептарын кимиэхэ да кимиэхэ туох үтүөтүн үчүгэйдик үчүгэйин оҥордулар? Күөмэйин кыыһыгар Этылга сонотон ыйыппытым. Аҕаа, революция былаас былдьаһыытын аймалҕаныгар бэрээдэк суоҕа, билигин дьон үлэһиттэр, хамначчыттар, совдебы бэркэ сөбүлүүллэр, эһиги ону истибэккит. Мин ырыынакка дьон ортотугар мэлдьи сылдьар буоламмын истэбин диэн Этил аҕатыгар хардарбыта. Холобура тугу истэр буоллаҕыный? Мотя кыыһын кырыылаах хараҕын кынчарыйа-кынчарыйа ыйыппыта. Сир сирэ суох бааһынайдарга помещиктар уонна баайдар сабардаан олорбут сирдэрин түҥэтэллэр. Оо, Готеню, Готеню, Мотя кыыһын ситэ этиппэтэҕэ. Бүгүн помещиктартан тыа баай Тыа баайдарыттан сирдэрин былдьаан ылан сирэ суохтарга түҥэтэллэр. Көрүөҥ, сарсын бу мин курдуктар пекарнябытын былдьыахтара, харчыбытын халаан ылан харчы харчыта суохтарга түҥэтиэхтэрэ, биһигини сыгынньах хаалларыахтара. Ол диэн бэрээдэк үһү дуо? Аҕаа, куттаныма, эн пекарняҕын былдьыахтара суоҕа диэбитэ эйэ тыл. Истэ иликкин дуо, Спивакка, Цодиска, Поляковка, кинилэртэн да атын куорат баайдарыгар атыыһыттарыгар Совдеп контрибуция диэн харчыларыгар, көмүстэригэр нолуок түһэрбиттэрин. Ол бэрээдэк үһү дуо? Аҕаа, эн Спивак да, Цодис да буолбатаххын, туохтан куттанаҕыный? Этил аҕатыгар утарсыбыта. Бүгүн Спивактары, Цодистары, Поляковтары, Хасымин курдуктары нолуоктуохтара, контрибуция диэн харчыбытын малбытын былдьыахтара. Тоҕо кинилэргэ бу илиим чэринэн булбут харчыбын малбын былдьыахтатыах, былдьатыахтаахпыный? Мин куттанабын. Эйигиттэн туоххун ылыахтарай, ол иһин куттаммаккын диэн Муотул айдаарбыта. Кырдьык Этилтэн киһи ылара былдьыаҕа туга да суоҕа. Икки кыргыттара сыгынньах кэриэтэ сылдьаллара, саатар суурка кэппэт, таҥныбат буолбут таҥаһын биэрэн кэтэрдибэттэрэ. Суура бэйэтин эргэ таҥаһын балыстара кыргыттар таҥналарын туох иһин сөбүлээбэтэ, ону Сура аҕата хата батааскалыыра. Оттон Этил бэйэтэ төһө да түүннэри-күнүстэри аҕатын пекарнятыгар үлэлээбитин иһин, хайа да баай хамначчыттарынааҕар куһаҕан таҥастааҕа. Куорат ырыыныгар дьон кэпсэтэллэрин истибитэ кырдьык этэ. Бэрт сотору куораты ньиэмэс сэриитэ ылбыта. Ньиэмэстэр уонна австрияктар манна өр буолбатахтара, кинилэр Скоропадскай уонна Петлюра гайдамактара кэлэн солбуйбуттара, онтон ыла сотору-сотору куоракка былаас уларыйара. Тирасполь куорат фронт кирбиитэ буолбута. Ас да, таҥас да букатын көстүбэт үлүгэрэ кэлбитэ, оннооҕор көмүстээхтэр харчылаахтара аһы таһаҥаһы кыайан булбаттара. Аас ыарыы турбута. Маннык будулҕан кэмигэр Мотл Точиловскай үһүс кыыһа Роза сөтөл ыарыттан бээтинсэ сарсыарда өлбүтэ. Еврейдэр миэрэлэрин ыйыытынан субуота, сибэтиэй күн. Бу күн өлбүтү көмпөттөр. Еврей ханна да атынан айанныа суохтаах. Онтон күһэллэн Мотл Точиловскай кыыһын Розаны тиэтэл муҥунан иинин хастара охсон өлбүт күнүгэр көмтөрбүтэ. Балта Роза өлбүтүгэр Этил аҕатын буруйдуура. Сэллик ыарыылаах Розаны харыстаамына, эмтэтиминэ, пекарня куоппаһыгар, байар умсулҕаныгар үлэлэтэн өлөрдө диирэ. Ийэлэрэ Мирл кыыһын Розаны олус аһыйара, улаханнык ытаабыта-соҥообута, аймаммыта. Розаны кини бары оҕолоруттан ордук таптыыра, аһынара. Пекарня туттарыахтарыттан ыла Розаны килиэп астааһыныгар аҕалара үлэлэтэрин сөбүлээбэт этэ. Хаста да төхтөрүйэн аҕаларыгар Муотулга «Кыыспыт сэллик ыарыыламмыт, бэкээринэҕэ үлэлэтимэ» диэн этэ сатаабыта да хата, аҕалара истиэх эрэ быһыыта суоҕа. Билигин кыыһа Роза өлбүтүн үлэһит илии көҕүрээтэ диэн кини аһыйар быһыылааҕа. Точиловскайдар дьиэ кэргэттэриттэн аҕаһа Роза өлбүтүн арай Сура эрэ аһыйбат, төттөрүтүн хата үөрэр этэ. Роза ыарыһах, кинини ким да кэргэн ылыа суоҕа, оччоҕо мин эргэ тахсарбын кини хааччахтыа диэн куттанара. Хата ол мэһэйэ төлөрүйдэҕэ дии. Розаны көмпүттэрэ аҕыйах хонук ааһыыта Сура 18 сааһын туолбута. Үлэ ыараханын чэпчэкитин билбэтэх, килиэп, астыыр пекарня оһоҕун суоһугар кэриэрбэтэх, мээккэ бурдук өрүкүйэр куоппаһынан тыымматах, мэлдьи билэрэ эрэ киэргэнии, симэнии, саҥаттан саҥа таҥастары уларыта, уларыта кэтэр идэлэммит кыыс омос көрөргө олус кэрэтэ, ырааһа. Сура күннэтэ аайы киэргэнэ-киэргэнэ, симэнэ-симэнэ куорат киин уулуссатыгар Покровскайга кэлэн күүлэйдиирэ, Ол аайы өссө тупсубут, торолойбут, кэрэтийбит көрүҥнэнэрэ. Биирдэ киэһэ хойут дьоно бары утуйбуттарын кэннэ кэлэн сыппыта. Сарсыарда эрдэ туран аҕата аһыы олордоҕуна кэлэн моонньуттан кууспута уонна бэркэ үөрэ-көтө «Аҕаа, мин эргэ тахсабын» диэн быһаарыллан бүппүтүн курдук эппитэ. Муотул улаханнык соһуйбута. Кыыһыттан, сууркатыттан итинниги эрэ кини истиэм диэбэккэ сылдьара. Уолуйбут курдук кыыһын сурааны көрө-көрө «Хайдах? Кимҥэ?» диэн бас-балай ыйыппыта. «Хайдах диэн оҕоо, оннук, эргэ тахсабын» диэбитэ Сура. «Кимиэхэ эргэ тахсаҕыный?» Муотул Точиловскай дьэ өйүн-төйүн булан кыыһыттан ыйыппыта. «Кимиэхэ тахсарбын эн сөбүлүүр, утарсыбат эрэ буоллаххына этиэм» диэбитэ. Муотул кыыһын утаа соҕус супту көрөн олорбохтоон баран сымнаабыт эйэҕэс куолаһынан ааттаһардыы эппитэ. Сурочка, маннык иннэ-кэннэ биллибэт будулҕан буола турар кэмигэр уонна соторутааҕыта аҕыскын Розаны кистээбиппит, тохтуу түһүөххүн, былаас эҥин оннун буллун, нам-нум буоллун, оччоҕо ким эн эргэ тахсаргын бопсуой, утарсыай диэбитэ. Сураа сөбүлээбэккэ уоһун сөттөччү туттан баран, сөбүлээбэт утарсар буоллаххына сип-сибилигин күүспүнэн киниэхэ барыам диэбитэ. Ийэлэрэ Мирил быар куустан кыыстара аҕатын кытта кэпсэтэрин истэ-истэ иһигэр саатта, кыыскын атаахтатан тараҥнаппытыҥ, баскар ытыннарбытыҥ ити баар дии санаабыта. «Аҕаа, эргэ тахсабын диэтим да тахсыам, хата инньэбин төһөнү биэрэҕиний?» Сураа аҕатыттан быһа бааччы ыйыппыта. Бэсиһэ Муотул Чечеловскайга сүрэҕин быатын туттарбыт ылгын кыыһа Сура тугу этэрэ сокуон этэ. Ол эрээри олус соһумара, ыгыма бэрдэ, онуоха эбии ким уонна туох былааһа буолара биллибэт кэмэ. Бүгүн биир генерал баһылыыр, сарсын атын кэлэр, оннук кэмҥэ кыыһыгар сыбаайба тэрийэрэ хайдах эрэ табыгаһа суоҕа сүөргүтэ дылыта. Кыыһа Сура кимиэхэ эргэ тахсарын эмиэ киниэхэ эппэт, баҕар ханнык эрэ илэчиискэ киһиэхэ эргэ тахсаары гынара буолуо, ону кини хайдах сөбүлэһиэй, Сура кимиэхэ эргэ тахсаары гынаргын истээри билээри Сурачка, Сурачка, этии кимиэхэ эргэ тахсаары гынаҕыный, Муотул ааттаһар аҥаардаан ыйыппыта. Эйниэххэ, диэбитэ Сура, Сура уонна аҕатын сирэйин-хараҕын одууласпыта. Аҕам туох диигиний диэн көһүтэр быһыылааҕа. Оччотооҕу Тирасполь куорат төһө да кыратын, нэһилиэнньэтэ аҕыйаҕын иһин Мотыл Точиловскай пекарнятын иһиттэн өр сылларга тахсыбатах буолан хайалара эбэтэр хайаларын уоллара ити Эйниэх диэн ааттанарын хантан билиэй билбэт. Кыыһым хайаларын ити ааттыырый диэбиттии Мотул кэргэнин Мирл диэки көрүтэлээбитэ. Эгэтин кэлэн Мирл билиэ баара дуо, кини даҕаны букатын билбэт этэ. Сурочка, хайаларын оҕото дуу, ким дуу ааттыыр киһиҥ, Мотул кыыһыттан ааттаһардыы ыйыппыта. Билбэккин дуо, иинниэҕи, Штернер контролун диэн Сура аҕатыттан ыйыппыта. Штернер Кантор уола даа, Мотул ордук соһуйбута. Соһуйумна, кини кыыһын ол Штернер Кантор суос-соҕотох оҕото тэҥнээҕим диэн кэргэн ылыахтаах. Онтон ордук дьол киниэхэ даҕаны таптыыр кыыһыгар даҕаны тосхойоро биллибэт курдуга. «Ейниэх, мин кэрэ киһим» дии-дии Сура саһыгыраччы күлбүтэ. Сурочка хаһан кинини кытта билсиспиккиний, Мотул үөрүүтүгэр бөтө-бөтө ыйыппыта. «Ейниэхтиин билсиспиппит аҕыйах хонно да, кини миигин таптыыр, бэҕэһээ киэһэ Покровскайтан манна дьиэбэр миигин аҕалбыта уонна миэхэ эргэ кэл диэбитэ» диэн бэрт боростуой баҕайытык Сура аҕатыгар кэпсээбитэ. Суурочка ол биирдэ эйигин дьиэҕэр аҕалбыта кыра, киһи иһин эриэнэ онно биллибэт. Эргэ тахсарга тиэтэйбэккэҕин эрэ сыыйа-баайа кинини кытта билис хайдах-туох майгылаах уол эбитий, ол кэнниттэн эрэ сөбүлээбэккин дуу, сөбүлүүргүн дуу быһаар диэн аҕата сүбэлээбитэ. Эһи туох да диэҥ, мин иҥниэҕим кэрэ киһи, кини бэрт үчүгэй уол, миигин эрэ таптыыр. Киниэхэ эргэ тахсарбын сөбүлээбэт буоллаххытына, күн бүгүн бэйэм киниэхэ барыам дии-дии Сура аҕатыгар дибдигирээбитэ омунугар хараҕыттан уу-хаар баспыта. Мотул Тычеловскай төһө да атын оҕолоругар уонна кэргэнигэр куруубайын иһин бу таптыыр кутун туттарбыт кыыһыгар сымнаҕаһа уонна кини иһигэр тойоҥнообута. Штернер Кантор курдук куоракка киэҥник биллэр киһи оҕотун хайдаҕын да иһин үчүгэй буолуохтаах Кыыһа Суура оннук киһи оҕотун кытта билсиспитин дьолун курдук санаабыта. Өскөтө Суура чахчы Штернер Кантор уолугар эргэ таҕыстаҕына, кини эмиэ куорат биир бастаах-көстөөх, улаханнык убаастанар киһитин кытта ыкса уруулаһар. Оччоҕо мин эмиэ бастаах-көстөөх дьон кэккэлэригэр киирсэбин буолбат дуо? Онон кини эргэ тахсарын мин эмиэ дьолум буолсу буолбат дуо дии санаабыта. Ол эрээри кини бииртэн туттунара, чаҕыйара, кыыһын эргэ биэрэр кэмэ табыгаһа суоҕа. Сэрии айдаан, өлүү-сүтүү үгүс кэмэ, ол эрээри Муотул манныгы эргитэ санаабыта. Кырдьык, бу аймалҕан кэмигэр Сура эргэ тахсара уһаатаҕына аны атын дьон кыыстарын ыл Штернер Кантор уола таптыы көрүө, кинини ылыа. Оччоҕо кыыһым Сура онно уонна бэйэм дьолбун сыыһа туттабын буолбат дуо? Кини эдэригэр уол сылдьан хас эдэр кыыһы көрдөр эрэ мин аналлааҕым бу сылдьар дии саныыра. Киһи эдэригэр оннук Штернер Канторда эмиэ ол оннук буолуон сөбө диэн Суура эргэ тахсарын сөбүлэспитэ. Сурочка уолгун ыҥыран аҕалан биһигини кытта билиһиннэр, хайдах уолу сөбүлээбиккин көрүө, кэпсэтиэ этибит, диэбитэ Мотул элэккэй куолаанын. Бу да киэһэ кинини ыҥыран киллэрэр кыахтаахпын Суура үөрэн өрө көтө түспүтэ. Сурочка уолум кэлиэ, килиэп астааччы пекарга киириэ дии саныыгын дуо? Мотол кыбыстыбыт курдук кыыһытта ыйыппыта. Ха! Мин кэл диэм да кэлиэ, Суура ол уолу хайыы-сахха бас билбит курдук эппитэ. Бу киэһэ аҕалабын, киллэрэбин да? Суурка, кэбис, бүгүн ыҥырыма, диэбитэ ийэтэ Мирл. Дьиэбитин-уоппутун үчүгэйдик сууйуо-сотуо, ыраастыа, хомуйуо этибит. Чэ, Сурочка, аны икки-үс хонугунан, даа, икки хонугунан субуота, субуотаҕа кинини эбиэккэ ыҥыр, Муотул өй булан эппитэ. Сөп ыҥырыам, ол күн. Этли кыргыттарынаан ыалга таһаартааҥ, кинилэр манна саккырыы саккырыы-сыккырыы сылдьаллара эйниэх иннигэр эһиэхэ да миэхэ да саат буолуо дии-дии Суура уоһун сөттөччү туттубута. Суурка хайдах диэн эттэххиний? Ийэтэ Мирил кыыһын этиитин сөбүлээминэ утарсыбыта. Ити этэр уолгар эргэ тахсар буоллаххына аҕастаргын уонна балтыларгын ханнык истиэххиний? Син көрөрүгэр уонна билэригэр тиийиэ эбээт, оччоҕо эйиэхэ ордук саат буолаарай? Хойут биһи хойут биһи кэргэннии буолбуппут кэннэ биллин Ээт, билигин кинилэри көрбөтүн, миигин саакка киллэрбэтиннэр, дии-дии Суура аҕатын иннигэр дибдигирээбитэ. Сөп, Суурочка, сөп, субуотаҕа кинилэри дьиэбититтэн дьалты ыыталыахпыт, Мотул Точиловскай кыыһын хаппырыыһын эмиэ батааскылаабыта. Мирл ону сөбүлээминэ баһын быһа илгистибитэ уонна хараҕыттан уу-хаар баспыта. Ох, Моотул, Моотул, итинэн кыыспар үтүөнү оҥоробун дии саныырым буолуо, суох, киниэхэ куһаҕаны оҥороҕун, диэн баран киэр барбыта. Дьэ бу кэпсэтии кэнниттэн Моотул Точиловскайдаах дьиэлэригэр түбүк бөҕө буолбута, килиэп астыылларын тохтоппуттара, Этылга дьиэни оппуоханан сотторбуттара, малын уонна муосталарын сууйтарбыттара иһити-хомуоһу ыраастаппыттара туох буолаары гыммытыгар дьоно бу курдук түбүгүрэллэрин Этил сэрэйбэт да, билбэт да этэ. Көлүллэр көлө курдук киниэхэ тугу соруйалларын толороро, үлэлэтэллэрин үлэлиирэ. Дьоно кинини төрөппүт кыыстарын курдук көрбөттөрө, хамначчыттарынааҕар куһаҕаннык туталлара. Этил ону кимиэхэ этиэй, Кимэ кинини көмүскэһиэй, арыт түүн өр утуйбакка сытан ааспыт олоҕун эргитэрэ, ырытара. Хараҕын уутун кыаммата, ытыыра, ону ким да көрбөт уонна истибэт этэ. Бээтинсэҕэ аҕата кинини эмиэ эмис кууруссалары, үчүгэй фрукталары сыаналарын кэлэйбэккэ атыылааһыннара, аҕата рынок атыылаһыннара, аҕата рынокка ыыппыта. Киэһэ ас астаппыттара. Сарсын субуота, еврейдэр үлэлээбэт бырааһынньыктыыр күннэрэ. Субуота күн ыалдьыт Танаары гыммыттарын Этил өйдөөбүтэ, сэрэйбитэ. Таҥна сылдьар таҥаһа бэрт үгүс абырахтааҕыттан уонна маратыттан кыргыттара сыгынньах кэриэтэ кыһыл эттэрэ көстө сылдьалларыттан саата кыбыста санаабыта. Ыалдьыттанар буоллахтарына бэйэм бараллаам ыалга Сандлердаахха барабын дуу, хайдах дуу дии санаан аҕатыттан субуота сарсыарда ханнык эрэ Үрдүк сололоох дуу, улахан баай дуу ыалдьыттан аарыгын аап быһыылаах, бу дьүһүннээх таҥастаах сылдьарбытын саатабын, ханна эрэ ыалга тахсабын дуу, хайдах дуу диэн ыйыппыта. Суурочкаҕа ыалдьыттыы уол кэлэр, кырдьык, кыргыттаргын илдьэ ханна эрэ бар, киэһэ халлааҥҥа сулуста таҕыстахтарына кэлээриҥ диэбитэ аҕата. Этил тугу да саҥарбатаҕа. Тулаайах, огдообо сордоох тугу саҥара барыай, онуоха эбии бэйэтэ да ыалдьыттанар буоллахтарына дьалты буоларга быһаарынан сылдьара. Кыргыттарын сиэтитэлээн Сандлердаахха тахсыбыттара. Субуота күн эбиэт кэмэ чугаһаабытын кэннэ олбуор ааныгар тахсан Сура Ойценын Эймиэҕи кэтэспитэ, көһүппүтэ. Муотул кэргэнинээн Мерлин Мерлин остуол бэлэмнээбиттэрэ, тэрийбиттэрэ. Урут улахан бырааһынньыктарга эрэ туттуллар көмүс иһиттэрин хомуостарын дьааһык түгэҕиттэн таһааран остуолга уурталаабыттара. Оччотооҕуга аас-туор кэм диэтэххэ остуол уйарынан ас тардыбыттара. Муотул өссө революция иннинээҕи хара хаһааһыттан Кагор уонна Мадера арыгылары туруортаабыттара, курустаал үрүүмкэлэри кэккэлэппиттэрэ. Бэҕэһээ бээтинсэҕэ куорат ырыынагыттан ээтилинэн атыыһыт Атыылаһыннарбыт эмис кууруссаларын түөстэрин этинэн оҥоһуллубут кэтилиэттэри, тэриэлкэни өрөһөлүү уурбуттара. Кууруссалар көхсүлэриттэн, дабыдалларыттан иккилии бууттарыттан буһарыллыбыт бульоннары чааскыларга кутуталаабыттара. Моонньуларын сыалаах тириилэрин сүллэрэн, быһыллыбыт сирдэрин тиктэрэн, быардарын буһартаран, ону сыаны кытта мааннай куруппаҕа сымыыт уоһаҕар булкуйтаран куттаран буһартарбыт. Мирил ааттыырынан сыымыс астарын сытыы быһаҕынан муотул Халбаһы курдук быһан эмиэ туспа тэриэлкэҕэ уурбута. Бу еврейдэр остуолларыгар биир бастыҥ аһынан ааттанара. Ол курдук остуолу тэрийэ сылдьан Муотул кэргэниттэн ыйыппыта: «Сурочканы энньэтин төһөнү аныахпын сөбүй?» Мира дьиктиргээбиттии кэргэнин Муотул сирэйин хараҕын көрүтэлээбитэ. Көрүмүнэ, кини биир да харчыны илиитигэр туппат, бас билбэт. Эгэтин кэлэн Муотул төһө ууруу харчылаан билээхтиэ баара дуо? Тугун миигиттэн ыйытаҕыный, ону мин билиэм дуо? диэбитэ. Таҥыннарар таҥаспытын күндү симэхтэри уонна биһилэхтэри таһынан икки икки диэн ситэ эппэккэ эрэ тоҕо эрэ тохтообута. Икки мөһөөҕү кыыһыгар эҥнитэн анаары гынар буоллаҕа тугун үгүһэй, Этилгэ да, Хаайаҕа да итиччэ элбэх харчыны инньэлээбэтэх дии санаабыта Мирл. Ол кэмҥэ Муотул дьэ айаҕа аһыллан эппитэ: «Кыһыл көмүһүнэн 2000-ны биэрдэхпинэ мыыныахтара дуо?» диэн. Икки Икки тыһыынчаны! Аны Мирл уолуйан кэгэлэҕэйдээн ылбыта. Атын кыргыттарбытыгар Этилгэ 30 сүүһү, Хаайаҕа 50 уону эрэ биэртэлээбитиҥ буолбат дуо? Туох буолаҥҥын итиччэ үлүгэр харчыгын кутан биэрээри гынаҕыный? Мирл сөбүлээминэ ыйыппыта. Кимиэхэ эргэ тахсалларыттан, энньэлэрэ быһаарыылаах, диэбитэ Мотл. Этил кимиэхэ эргэ барбытай? Саллаакка. Кырдьыга, Дьэпсэй бокуонньук үчүгэй киһи этэ, Хаайаҕа 150 да сөбө, нууска син биир арыгылаан, диэн баран Мотл сапсыйан кэбиспитэ. Өйдөө, Сурочка ким уолугар эргэ тахсарын, Штернер Кантор оҕотугар. Төһө да оҕо төрөппүттэрин учуордуур диэбиттэрин иһин өссө кини хайдаҕа-туга биллибэт эбээт диэбитэ Мирл. Үчүгэй дьон оҕолоро үчүгэй ээ чахчы. Муотул оттон атын кыргыттарбыт эн сууркаҕа биэрэр энньэҕэр күнүүлүөхтэрэ суоҕа дуо? Мирл сэрэхэдийэр санаатын ыйыппыта. Кинилэр күнүүлээтиннэр хайаатыннар, мин ону билиэхпин да, истиэхпин да баҕарбаппын. Аны эргэ биэрэр кыыспыт суох, Сурочка тиһэх оҕобут. Хата дьон кэпсээнигэр киирэр курдук кыыспытыгар сыбаайбатын тэрийиэхпит. Оо, Готеню, кэмэ эрэ куһаҕан будулҕан. Чэ, ол эрээри туох буолуой, харчы хаһан баҕар баҕарар тойон. Оннук сыбаайбаны тэрийбэтэхпинэ аны күтүөт уол дьоно кэрээки баҕайы Точиловскайдар кыыстарын оҕотун кэргэн ылбыт диэн дии сылдьыахтара дии-дии Муотул остуолу толуга холоруктаабыта. Муотул билигин урукку кэм буолбатах, бу аймалҕан кэмигэр ас-үөл да көстөрө күчүмэҕэй. Аны туох баар суох уурумньу харчытын барытын кыыспыт сыбаайбатыгар бараан бараммыт тугу аһыахпытый, хайдах олоруохпутуй диэбитэ Мирл. Муотул харчыларын бэйэтэ тутара, дьаһайара кини мэлдьи этэр үгэстээҕэ төһө харчы баарын кэргэн да, оҕолор да билиэ суохтаахтар диэн. Мирил аны кэлэн иккистээн олоҕу олорбоппут чахчы. Сааспыт тараатта, ыарытыган да буоллубут, үйэбит соччо уһуура биллибэт диэн баран Муотул үөһэ тыыммыта. Онон Сурочка сыбаайбатын уонна энньэтин сураҕырар курдук тэрийиэм. Ыал эбиэттиир аһыыр кэмэ быдан ааспытын, Точиловскайдар астаппыт астара сойбутун амтаны соппонуйбутун кэннэ Сураа уолунаан дьэ киирбиттэрэ. Эйниэх тас көрүҥэр кыыс оҕо курдук нарына, ырааһа, баай мааны таҥастааҕа, дьиэҕэ киирэн иһэн аан модьоҕотун туора атыллаат мичээрдиир курдук уоһун ыппаччы туттан тохтообута, дьиэ иһин кэриччи көрүтэлээбитэ. Онтон хараҕын Сураа аҕатын сирэйигэр хатаабыта: «Аҕаа, билсэн кэбис бу мин иэйниэҕим диэбитэ Сура уонна аҕатын сирэйин-хараҕын кэтэспитэ, көрүтэлээбитэ. Дьэ, аҕаа, хайдахтаах уолу киллэрдим диир быһыылааҕа. Эдэр киһи манна баһаалыста аас диэн Муотул ыҥырбыта. Баһыыба, киирээт аан аттыгар тохтообуппун бука диэн бырастыы гыныҥ, урут сылдьа илик буолламмын, килбигийэн, бука диэн бырастыы гынан, эйиниэх бэрт үгүстүк үрүт үрдүгэр баһыыбалаан махтанан Муотул Точиловскай чугаһаабыта уонна илии тутуһан билсиспитэ. Аны астаах остуолга эбиэккэ ыҥырбыттарыгар биир оччо үгүстүк баһыыбалаабыта, дьэ ол эрэ кэнниттэн остуол аттыгар кэлэн олорбута. Эйниэх нуолур курдугунан дугунан эрэрдии хаамара, тыаһа суохтук үктэнэрэ, аристократтардыы иитиилээҕэ өтө көстөрө. Оннук уол боростуой пекарь Точиловскай кыыһын Сурааны сөбүлээбитэ, таптаабыта, Муотул сүрэҕин уулларбыта, долгуппута. Санаатыгар кини эмиэ үрдээбит, куорат аристократтарыгар кыттыбыт курдуга. Эбиэттээбиттэрэ. Уол аһыыра-сиирэ да, бииркэни ньуосканы тутара барыта уратыта, нарына намчыта. Ол эмиэ Муотулу үөрдүбүтэ. Кини таптыыр кыыһа Сурочка итинник аристократтыы иитиилээх уолга кэргэн буолара кини санаатыгар бастыҥ дьол курдуга. Бу күнтэн ыла күннэтэ аайы Муотул Точиловскайдаахха аны эйниэх сылдьар сыбыытыыр буолбута, онтон Муотул Точиловскайдаахха Эйниэх аҕатынаан уонна ийэтинээн Суураны ыйыттара кэлбитэ. Муотул Точиловскай үөрүүтүн кытта ылгын таптыыр кыыһын Сураны Штернер контролугар Эйниэххэ эргэ биэрэргэ сөбүлэспитэ. Сонно дьадаҥытын кыыһын энньэтэ аҕыйах диэхтэрэ, мыыныахтара дии санаан, оҕом энньэтин 2000-ны кыһыл көмүс империал харчынан биэрэбин диэбитэ. Ону таһынан холбоһор ахатсыаннарын бэйэм тэрийэбин. Элбэх энньэлээх кыыһы уолбут ылара эрэ буолуо дии санаабакка олорбут буоланнар Штернер Кантор кэргэнинээн олус үөрбүттэрэ, сэҥээрбиттэрэ. Ол курдук кэпсэтэн хаһан эдэрдэри бэргэһэлииллэрин, сыбаайбаны тэрийэллэрин быһаарсан кэбиспиттэрэ. Ахатсыаны атырдьах ыйан бүтүүтэ ырыынакка отон фрукта атыыга үксээн турдаҕына тэрийэргэ сөбүлэспиттэрэ. От ыйын саҥатынааҕы Молдавия ичигэс түүнэ Таһырдьа салгын хамсаабат чуумпута, Мирил астма ыарыытын сөтөлө бэргээн, итииргээн утуйбакка сытан бэрт үгүһү эргитэ санаабыта. Бу пекарняны туттуохпут иннинэ дьадаҥытык олорор кэммитигэр төрөөбүт Розам сордоох, тоҕо сөтөл ыарыһах буолбутай, олохпут кыараҕаһыттан амтаннаах аһы кини Кини кыра эрдэҕинэ булан аһаппатахпытыттан, бары кыргыттарбыттан кини Розам сордоох майгытынан үчүгэйэ, көрсүөтэ көнөтө. Ыалдьыбатаҕа буоллар, өлбөтөҕө буоллар, хайа да кыргыттарбыттан кини бастыҥнара буолуо этэ дии саныы-саныы Розатын аһыйан хараҕын уутун кыаммата, ытаабыта. Баҕар, кырдьыга оннук буолуо. Ол эрээри төрөппүккэ ыарыһах иринньэх оҕото үгүстүк кинини эрэйдиир, аһыннарар буолан сүрэҕэр ордук чугас буолааччы. Ол олох сокуона. Мирл таптыыр Аһыйан ытыыр-соҥуур кыыһа Роза өлбүтэ өссө 40 хонугун туола илигинэ, ону ол диэбэккэ сураа сыбаайбатын тэрийээри гыналлара. Мирл санаатыгар ол букатын табыгаһа суоҕа. Кини сарсыарда туран Муотулга эппитэ: «Суурка сыбаайбатын хойутата түһэн күһүн оҥорбоппут дуо, саатар Розабыт өлбүтэ сылын аҥаара туолбутун кэннэ» Сурочка сөбүлэһиэ суоҕа уонна түҥүрдээх ходоҕойу кытта кэпсэтиллэн бүппүтэ, сыбаайбаны болдьоһуохпут, ол туһунан быһаарсыахпыт иннинэ итини миэхэ этиэҥ этэ буоллаҕа дии. Муотул кэргэнин Мирли сэмэлээбитэ. Розабыт сордооҕу кэриэстээбэппит, Муотул, сүрэ бэрт буолбат дуо, тоҕо сыбаайбаны уһатыннарарбытын Штернергэ өйдөтөн эттэххэ өйдүөхтэрэ, сөбүлэһиэхтэрэ дии-дии Мира Мирл хараҕын уутун соттубута. Кинилэр баҕар өйдүөхтэрэ, ылыныахтара даҕаны, Сурочка сөбүлэһиэ суоҕа диэбитэ Мотол. Наһаа да кыыскын баскар ытыннараҕын, хойут итинтиккиттэн эн ытыыгын дуу, кини ытыыр дуу. Оҕону оҕо курдук ииппэтэҕиҥ үтүөҕэ тиэрдибэтэ чахчы Мирил үөһэ тыыммыта. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Мирил хаста да кэргэнигэр Мотяҕа, Сурка сыбаайбатын уталытар күһүн оҥорор туһунан этитэлээбитэ. Онтон буолуо Муотул биирдэ кыыһыттан суураттан «Иһит эрэ, Сурочка, аҕаһыҥ Роза өлбүтэ саатар сылын аҥара туолбутун кэннэ сыбаайбаҕын оҥорбоппут дуо?» диэн ыйыппыта. Кэпсэппит, болдьоспут кэммитигэр биир да хонугу уһаттарбаппын дии-дии аҕатыгар дьибдьигирээбитэ. Онон сыбаайба болдьоммут кэмигэр оҥоһуллар буолбута. Роза өлбүтэ 40 хонуга туолуутугар ийэлэрэ Мирл куорат ремесленниктэрин синагогугар баран кадыш сакаастаан ыллаппыта, чүмэчи уматтарбыта. Дьэ ол кэнниттэн Суура сыбаайбатын бэлэмнээһининэн түбүгэр түспүтэ. Хата бу күннэргэ пекарняларыгар килиэп астаабат буоланнар, Этли балтын сыбаайбатын тэрээһинигэр дьиэ-уот араастааныгар иһит-хомус сууйуутугар-сотуутугар көлүйбүттэрэ. Сыбаайба буолар адьас аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ, Этл сэнэх соҕус таҥнар таҥаһа суоҕуттан кыбыстан, саата санаан ийэтигэр «Суурка сыбаайбатыгар бу дьүһүннээх таҥаспынан сылдьыам дуо?» дии-дии сүүс сирин абырахтаа эргэ дьууппатын көрдөрбүтэ. Аҕабытыгар этиэм, таҥас ылан биэриэ Бэйэҕэр да, кыргыттаргар да былааччыйа тиийиэҥ буллаа дии диэбитэ Мирл. Кырдьыга төрөппүт ийэ барахсан сүрэҕэр улахан да кыыһа оҕото буллаа дии. Этил таҥаһа-саба суох сылдьарыттан сүрэҕэ ыалдьара санаата хараастара. Кыыһын Этли кытта тугу кэпсэппиттэрин Мирл кэргэнигэр Мотлига эппитэ. Муотулга эппитэ, Муотул онтон соһуйбут курдук Мирл сирэйин-хараҕын көрбөхтөөн баран сөбүлээбэтэх куолаһынан «Этил балтын сыбаайбатыгар бочуоттаах ыалдьыттары кытта бииргэ остуолга олорсоору гынар дуо?» диэн ыйыппыта. «Ханна да олордум, балта эргэ тахсарыгар итинник таҥастаах дьон ортотугар сылдьыа дуо, сүрэ да бэрт буолбат дуо, балтын сыбаайбатын аһын эгэлгэ Этилга сатабыт, тэрээһини киниэхэ тэрийтэрэбит, Мира кыыһын Этили көмүскэһэн ылыахча ытыахча аҕай буолбута. Киниэхэ саатар биир саҥа былаачыйа таҥаһын ылан биэрэн таҥыннарбаппыт. Итинник буоллаҕына мин даҕаны суурка сыбаайбатыгар сылдьыам суоҕа, Мирл урут хаһан да кэргэнигэр утарсыбатаҕын утарсыбыта. Ол-бу буолаҥҥыт, билиҥҥи таҥас көстөрө күчүмэҕэй, кэмигэр киниэхэ мин хантан былааччыйа таҥаһын Бул охсон биэриэмий Биэрэбиний Сууркаҕар 2000-ны кыһыл көмүс харчынан кутан биэрэҕин, улахан кыыскар саатар биир былааччыйа таҥаһын атыылаһар харчыҥ суох буолуо дуо? Мирил абаран абарбыт-сатарбыт куолаһынан эппитэ. Аны кини таҥаһын-сабын көрдүүһүбүн дии, маннык түбүктээх кэмҥэ диэн Муотул сөбүлээбэтэх куолаһынан ботугураабыта. Ол эрээри Мирли утары уруккутун курдук бардьыгынаабатаҕа, саба күргүйдэ эбэтэҕэ. Эн ити суос-соҕотох сууркаҕын эрэ кыым кыыһым диигин дуо, миэхэ төрөппүт сүрэххэ оҕолорум бары биирдэр, ээ тыл ити курдук сылдьарын көрө-көрө мин сүрэҕим ыалдьар, санаам хараастар, эн билэриҥ эрэ суос-соҕотох сууркаа. Оттон Этли эдэр сааһыттан тулаайах огдообо буолбут кыыскын аһыммаккын, кырдьыга ким биһиги дьиэбитин сууйарый соторуй? Этл Ким ити таптыыр сууркаҕа энньэ биэрэр харчытын куйааска буһан тымныыга тоҥон буолбутай? Эмиэ Этл буолбат дуо, саатар таҥараттан да аньыыргыа, дьонтон да саатыа эбиккит Мирл сүрэҕэр өр сыллар усталарыгар мустубут көөнньүбүт көөнньүбүт көөнньүбүтү барытын тоҕо тэбээн эппитэ. Муотул Точиловскай кэргэнигэр Мирилга тугу да утары этэр кыаҕа суоҕа, барыта кыларыйан турар кырдьыгы кини уот сирэйгэ эппитэ: «Чэ, сөп-сөп, биир былааччыйа таҥаһын ылан биэриэм» диэбитэ уонна тоҕо эрэ көхсүн этиппитэ: «Көрбөккүн дуо, Этил кыргыттара эмиэ сыгынньахтарын Урууга ити курдук дьон ортотугар сылдьыахтара дуо? Кинилэргэ эмиэ ханнык эрэ ойуулаах сиидэстэ ылан биэр» Мира кэргэнэ Мотл тылын ылыммытыттан эр ылан бирикээстиир курдук эппитэ: «Аны кинилэр таҥастара итэҕэс буолбут дии. Кинилэри таҥыннарарбар ыал устун барыыһыкпын» диэн Мотл сөбүлээминэ мөҕүттүбүтэ, кыыһырбыта. «Этил кыргыттара сиэннэриҥ буолбат дуо? Саатар аҕастарын сыбаайбатыгар биир саҥа былааччыйаны кэттэхтэрэ дии» диэн эбэлэрэ Мирл кинилэри көмүскэспитэ. Кинилэр эмиэ ол сыбаайбаҕа сылдьыахтара үһү дуо, ханна эрэ киэр кыйдаталыахха баара, мэһэй-тэһэй буолбатыннар диэн, ээ диир эһэлэрэ ааттаах киһи. Кыра сиэн кыргыттара ханна кыйдаталаары гынаҕыный, олорор дьиэлэригэр сылдьыахтара буоллаҕа дии. Муотул кэргэнэ этэригэр биир тылы булан утарсыбатах хос иһиттэн тимир тилир гынан тахсан барбыта. Сонно куорат киин уулуссатыгар Покровскайга кэлэн Тульчинскай атыыһыт мануфактурнай лааппытыгар киирэн атын таҥастарга тэҥнээтэххэ чэпчэкилэриттэн чараас сиидэстэн быстаран кыыһыгар Этылга уонна кини кыргыттарыгар былааччыйа таҥаһын атыыласпыта, харчытын төлүүрүн бэркэ ыарырҕата-ыарырҕата аахпыта, ылбыт сиидэһин дьиэтигэр аҕалан Мирилгэ быраҕан биэрбитэ уонна эппитэ: «Ыл, ыл, бэркэ ытаан-соҥоон эрэриҥ, Этил бэйэтигэр уонна кыргыттарыгар тигиннин» диэбитэ уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта, төлөөбүт харчытын аһыйар быһыылааҕа. Мирил тугу эрэ этээри саҥараары гынан баран туттуммута, сиидэһи ылан эргим-ургум тутан көрбүтэ, ханнык эрэ иэмэ-дьаама биллибэт ойуулаах чараас сиидэс. Революция иннинэ арсыынын сыаната 10-15 харчыттан ордуга суоҕа. Билигин Муотул төһөнү төлөөбүтүн бэйэтэ билэр, Мирил таҥаһы кыыһыгар Этилгэ таһааран биэрбитэ. Саҥа былаачыйа таҥаһын көрөннөр Этил кыргыттара эрэйдээхтэр ийэлэрин аттыттан арахпатахтара. Клара балтыттан, Суоппуйаттан таҥас кырадаһынын былдьаһан ол айдааны булбута. «Былдьаһымаҥ, ытаһымаҥ» диэн ийэлэрэ ээ тыл буойталаабыта. «Көрүҥ, иккиэҥҥитигэр былааччыйа тигитэлиибин» диэн кини кыргыттарын уоскуталаабыта уонна ол түүнү быһа иистэнэн бэйэтигэр уонна кыргыттарыгар былааччыйа тикпитэ. Ол кэмҥэ Тирасполь куоракка ньиэмэстэр уонна Австрияктар кэннилэриттэн французтар кэлбит кэмнэрэ этэ. Французтар урукку немецтэр уонна австрияктар курдук дьон олоҕор орооспотторо, бааллара-суохтара биллибэтэ. Кинилэр тимир суолу маныыллара, онно эрэ сылдьаллара. Онон куораты ким баһылыыра биллибэт этэ. Муотул Точиловскай кыыһын Суура сыбаайбатын үс күнү субуруччу ыытарга былааннаабыта. Ол курдук куоракка урут ким да хаһан да оҥорботох сыбаайбатын тэрийээри, маҥнайгы күнүгэр эдэрдэри бэргэһэлиэхтэрин иннинэ куорат кумалааннарын уонна умнаһыттарын 50 киһини олбуор иһигэр киллэрэн остуол тардан аһатарга оҥостубуттара. Суура хаппырыыс муҥутаан аҕатыгар эппитэ: «Этил кыргыттарынаан ити кумалааннары уонна умнаһыттары кытта бииргэ олорон аһаатыннар, сарсын кинилэр остуолга чугаһаабатыннар, саатабын диэбитэ. Муотул Точиловскай кыыһын Ташиловскай кыыһын сураа хаппырыыһын толорон Этилгэ эппитэ: «Эн бүгүн ити олбуор иһигэр аһатар дьоннорбутун кытта аһас, сарсын остуолга олорсуоҥ суоҕа, ас бэлэмнээһинигэр, таһыытыгар сылдьыаҥ». Аҕатын этиититтэн Этил улаханнык соһуйбута. Балтын Суурка сыбаайбата дьиҥнээҕэ сарсын буолуохтааҕа. Сарсын эдэрдэри бэргэһэлииллэр. Ол кэнниттэн дьиэ икки хоһугар дьону олордон аһатыы, үөрүү-көтүү, эдэрдэри айхаллааһын буолуохтааҕа. Балтын дьиҥнээх сыбаайбатыгар сылдьыан, көрүөн кини эмиэ баҕарара. Аҕаа, ол аата мин Суурка сыбаайбатыгар сылдьыбаппын дуу? Сурочканы саакка киллэрээри сылдьыаҥ дуо? Бүгүн ити дьону кытта аһастаҕыҥ дии. Этил итини истээт хараҕа хараҥара эт-этэ итийэ түспүтэ, хайдах эрэ сирэйгэ сырбаттарбыт курдук буолбута. Ама итинтэн ордук кинини хайдах аҕата өһүргэтиэй? Ити аата эн кумалааҥҥын умнаһыккын, баай-мааны ыал уолугар эргэ тахсар балтыгын саатырдыма, кини сыбаайбатыгар көстүмэ диэн буолбат дуо? Итинник этиэн кэриэтэ сирэйгэ сырбаппыта быдан ордук курдуга. Этил эргиллэ түһээт дьиэтин иһиттэн сүүрэн тахсыбыта, олбуор иһигэр тохтооботоҕо, уулуссаҕа ааспыта. Ытыы-ытыы сүүрэр икки хаамар икки ардынан киэр барбыта. Маҥнай утаа ханна барарын бэйэтэ да билбэтэ мээнэ дьиэтиттэн эрэ куотар барар баҕалааҕа. Ол баран иһэн оо, кыысчааннарым суохтара буоллар сибилигин Днестргэ киирэн ууга түһэн өлүөм этим. Өллөхпүнэ Суох буоллахпына ким оҕолорбун көрүөй-харайыай, ити аҕам дуо, балтым Сурка дуу, эбэлэрэ эрэйдээх көрөөхтөө этэ да, бэйэтэ ыарыһах дии санаабыта. Онтон Сарра Сандлердаахха киирбитэ. Сарра, мин эһиэхэ хонуум, Сурка сыбаайбатын тэрээһинигэр ас астаныытыгар дьиэбит олус итийдэ, мин онно тулуйан утуйуом суох диэн Этел көрдөспүтэ. Куорат Киин синагогун контор Канторын Штернер уолугар Сура эргэ тахсарын Сандлердар истэллэрэ, билэллэрэ. Ол эрээри Мотл Точиловскай ылгын кыыһын сыбаайбатын үс хонук устата ыытар буолбутун кинилэр хантан билиэхтэрэ билбэт этилэр. Этел хонон турбута. Сара Сандлер Этел билигин балтын сыбаайбатыгар барыа онно сылдьыа дии саныыра. Онтон Этел Сура сыбаайбатыгар сылдьыбаппын диэҕин кыбыстара, саатара. Онон дьиэтигэр барар Барар курдук тахсаары гыммыта, Саара ону көрөн, «Этил, Сурка сыбаайбатыгар кимнээх сылдьыбыттарын хата биһиэхэ кэпсээр эрэ» диэн көрдөспүтэ. «Киэһэ эһиэхэ утуйа кэллэхпинэ миигин холдьохпот инигит» диэбитэ Этил. «Сыбаайба буолар буолан дьиэбит олус итии, киһи утуйуох буолбатах. Кэлээр, кэлээр, хоннооҥ дии, биһиги эйигин холдьоҕуохпут баара дуо, хата сыбаайбаҕа дьон тугу кэпсэтэллэрин сыбаайба хайдах барбытын эйигиттэн истиэхпит» диэбитэ Саара Сандлер. Алтыс Мотл Точиловскай кыыһа Сура иэйиниэхтиин бэргэһэлэниэхтэрин биир хонук иннинэ этиллибитин курдук олбуор иһигэр остуол туруоран 50 кумалааннары уулуссаттан ааҕан киллэрэн аһаппыта, онно эдэрдэри остуол баһыгар олордуталаабыта бэйэтэ толору кыһыл арыгылаах үрүүмкэни өрө тутан туран «Таптыыр ылгын кыыһым ыал буолар үөрүүтүгэр эһигини күндүлээри ыҥыртаан киллэртээтим. Эдэрдэри уруйдаан-айхаллаан, кинилэргэ дьоллоох уонна эйэлээх олоҕу, элбэх оҕону баҕарыҥ, эҕэрдэлиэҕиҥ» диэбитэ. Кумалааннар умнаһыттар онно хардаран үрүүмкэлээх арыгыларын өрө туппуттара турбуттара. Кинилэр ортолоругар нууччалар, украинецтар, еврейдэр уонна цыганнар бааллара. Бары «Дьол тосхойдун» дэһэн эдэрдэри айхаллаабыттара. «Горько!» диэн хаһыытаспыттара нууччалар нууччалара. Аас-туор олохтоох аччык дьон арыгыттан сотору холуочуйбуттара, саҥалара-иҥэлэрэ хойдубута, туохтарын былдьаспыттара буолла. Икки киһи үөхсэн айдаарбыттара, онтон уолуктаһан турбуттара. Аны бэрт үгүс киһи олбуор таһыгар мустубуттара. Кинилэр курдуктар киирэн аһыы, арыгылыы олороллорун билэннэр сүүрбэччэ киһи олбуор аанын тоҕо анньан киирбиттэрэ. Кинилэр ортолоругар холуочуктар уонна итириктэр эмиэ бааллара. «Хаһаайын, биһиэхэ эмиэ арыгыта туруор, аһаат, биһиги бу дьонтон туохпут итэҕэһий? Тоҕо кинилэри киллэртээн арыгылатаҕыный, аһатаҕытый? Кыыспын эргэ биэрэбин, ол үөрүүтүгэр бу дьону ыҥыртаабытым, диир Мотл Точиловскай. Хаһаайын биһиэхэ биэдэрэ арыгыны туруора иликкинэ мантан тахсыахпыт суоҕа диэн айдаарбыттара. Мотл хайыан да булбатаҕа ыксаабыта. Бу киирбит дьон кинини сүгүн гыныахтара суох быһыылаахтара ыксаан биир биэдэрэ винограднай арыгыны туруорбута. Ону эрэ иһэн баранна киирбит дьон дьэ тахсыбыттара. Итинник айдаанынан Мотл Точиловскай ылгын кыыһын сураа сыбаайбата саҕаламмыта. Иккис күнүгэр еврейдэр абыычайдарынан олбуор биир муннугар эдэрдэри бэргэһэлииргэ аналлаах түөрт сиэрдийэ систэрдээх, кылабачыгас мөһүүрэ киистэлээх, кыһыл баархат таҥас бүрүөһүннээх хахха еврейдии Ахиппи туппуттара. Ахиппины тула куорат биэс синагогаларын раввиннара, кантордара мустубуттара. Кинилэр бэйэлэрин икки ардыларыгар сүбэлэһэн Барыларыттан кырдьаҕас саастаах Раввин Ахиппи иһигэр киирбитэ, эдэрдэри ыҥырбыттара. Ахиппини тула Бурштейн Кантор салалтатынан куорат синагогаларын кантордара мустан эдэрдэри уруйдуур, айхаллыыр мэлииппэни ыллаары бэлэм тураллара. Ахиппи иһигэр эдэрдэри Аравин бэргэһэлиир, холботолуур мэлииппэни киҥинэйэн ыллыыр уонна эдэрдэргэ сокуоннай кэргэннии буолбут сибидиэтэлистибэлэрин туттаран биһилэхтэрин атастаһыннарар. Онно Равин туттарбыт свидетельствотыгар Сура кэргэнин араспаанньатын Сура Матильевна Штернер диэн суруллубут этэ. Кыыстаах уол Ахиппи иһиттэн тахсалларын тоһуйа кантордар хуордара ыллыыллар мустубут дьон эҕэрдэ эҕэрдэ дэһэн айхаллыыллар, эдэрдэр үктэллэригэр кыһыл розалары быраҕаттыыллар. Сура сыбаайбатыгар куорат бастаах көстөөх дьоно баайдара ыҥырыллыбыттара. Ыалдьыттар ортолоругар Спивак, Спиринскэй, Эсивинскэй, Тульчинскэй, Минсистер уонна Цодис курдук еврей баай атыыһыттара куорат биэс синагогун раввиннара, кантордара Косовской, Лопушняк уонна Ладыжинскай луохтуурдар бааллара. Ол кэмҥэ Тирасполь куоракка еврейдэртэн баайдара, улаханнык биллээччилэрэ уонна бастаахтара көстөөхтөрө кинилэр этилэр. Сыбаайба остуолун дьиэ иһигэр улахан хоско тэрийбиттэрэ. Манна остуол баһыгар эдэрдэри анаан куурусса бульонун кыһыл көмүс солотуулаах чааскыларга кутан туруораллара. Ыалдьыттар бары Даамаларынаан киирэннэр остуол аттыгар олорбуттарын кэннэ аралдьыттар эдэрдэри киллэртээбиттэрэ, кинилэр көрсө бары ыалдьыттар сүһүөхтэригэр туран ытыстарын таһына-таһына эҕэрдэ, үтүөнү баҕарабыт дэһии буолбута. Эдэрдэр олорбуттарын эрэ кэнниттэн ыалдьыттар дьэ олорбуттара. Кинилэр иннилэригэр остуол уйарынан ас талыыта арыгы күндүтэ. Бу остуолу көрө-көрө ким итэҕэйиэй, бу кэмҥэ куорат олохтоохторун үгүстэрэ аччык олороллор диэн. Иккис хоско музыка. Свадьба күнүскү эбиэттэн киэһэ күнүскү эбиэттэн киэһэ хойукка диэри буолбута. Кийиит уонна күтүөт биирдии чааска сылаас куурусса бульонун испиттэрэ, онтон атын аһы аһыылларын еврейдэр миэрэлэрин ыйытыынан бэргэһэлэннэхтэрин күн бобуулааҕа. Киэһэлик эрдэ соҕус кинилэргэ анаан күтүөт дьоно бэлэмнээбит дьиэлэригэр эдэрдэри шафердар илдьэннэр оруннарын булларан төннүбүттэрэ. Ити курдук сыбаайба иккис күнэ буолан ааспыта. Этил дьиэ иһигэр да, таһыгар да көстүбэт этэ. Кини кыргыттары кыргыттара муммут оҕо кус оҕолорун курдук ол күнү быһа ханна барыахтарын, олоруохтарын булбатахтара. Кинилэри ким да көрбөт-харайбат, арай киэһэлик соҕус эбэлэрэ Мирил ас тобоҕун аҕалан кинилэри аһаппыта, сыбаайба ыалдьыттара тарҕаспыттарын кэннэ Мирил дьэ бокуой булан сиэннэрэ кыргыттары көрдөөн, таҥастыын оронноругар утуйа сыталларын сыгынньахтаталаан сытыартаабыта. Сыбаайба үһүс күнүгэр Мотул Точиловскай чугас ыалларын билсэр дьоннорун ыҥыртаан эбиэттэппитэ, арыгылаппыта. Дьэ итинэн Сураа сыбаайбата төрөппүттэрин дьиэтигэр буолан бүппүтэ, түмүктэммитэ. Онтон салгыыта күтүөт дьонугар Штернер контордаахха икки күн устата буолбута. Мотул Точилевскай эппитин курдук урут хаһан да Тирасполь куоракка буолбатах свадьба биэс хонук устата салҕанан барбыта. Куорат олохтоохторо ол туһунан Мотул Точиловскай уруккутун киһи билэр да киһитэ этэ. Ити туох ааттаах буолан үйэ иһэ үлүн үлүннэ кыыһыгар итинник улахан айдааннаах сыбаайбаны тэрийдэ диэн бэйэ-бэйэлэриттэн ыйыталаһаллара. Ылгын кыыһын Суурканы олус таптыыр, ол иһин итинник сыбаайбаны тэрийдэҕэ дии. Ээ, Муотул пиэкэр өлөрө чугаһаабытын билбитэ буолуо, ол иһин килиэп астаан атыылаан муспут харчытын көмүһүн ханна гыныай? Истибиккит буолуо, кыыһыгар энньэтин икки тыһыынчаны кыһыл көмүс империалынан кутан биэрбит дии. Биэриминэ, сууккаттан ураты аны эргэ биэрэр киһи кыыһа суох. Суукка төһө да кыһыл көмүс энньэлээҕин иһин, олус атаахтык куһаҕаннык иитиллибит кыыс, үчүгэй ойох, ойох да, ийэ да буолара саарбах, хартыына курдук сылдьыаҕа, ол диэн кэргэн үһү дуо Аҕата олус атаахтатан ииппит буолан оруо маһы ортотунан бэрт бардам майгылаах, аһыныгас сүрэҕэ суох. Аҕата дуу, ийэтэ дуу кырыйдахтарына, кыаммат буоллахтарына кинилэри көрөрө-харайара биллибэт. Ээ, күтүөппүт да биир оннук Штернер Кантор суос-соҕотох уола буолан эмиэ олус атаахтык, куһаҕаннык иитиллибит. Буолуо-буолуо, ким кинилэри кытта бодоруспут буолан, ону үчүгэйдик билиэй. Кинилэр баайдар Куорат бастыҥ дьонноро аатыраллар, оттон Мотул Точиловскай киһи билэр киһитэ этэ, Содис атыыһыт лааппытын аанын манаан хоройон турара бу баарга дылы. Хата ити улахан кыыстара Этил бэрт көрсүө үлэһит барахсан, кэргэнэ эрдэ өлөн огдооботуйан олороохтуур. Ким да Этли уонна Сурканы омос көрөн биир ийэттэн-аҕаттан төрөөбүттэрэ буолуо диэбэтэ буолуо. Ол эрээри Этли ити атаахтар куукула курдук симиир сууркаларын курдук таҥыннараллара симииллэрэ буоллар киһи сирбэт дьахтара сылдьар. Муотул пекарь ити кыыһа Этил байытта буолбат дуо? Хаһан пекарня туттуохтарыттан килиэп астаан атыылыыр буолуохтарыттан ыла ардах буоллун, тыал, тымныы буоллун, хас күннэтэ аайы кини мэлдьи килиэп атыылыы турар буолар. Кыһын тоҥор, сайын куйааска буһар, аһыыр кэмигэр аһаабат, утуйар кэмигэр утуйбат. Онтун үтүөтүгэр көрбөккүт дуо, туох таҥастаах-саптаах сылдьаахтыырый? Кырдьыга этэллэр, 100 киһи хараҕыттан үчүгэй да, куһаҕан да саспат диэн. Муотут Точиловскайдаах кэргэттэрин олохторун туора дьон син көрөллөрө, билэллэрэ. Моисей Абрамович Тернер Кантор дьиэтин олбуорун иһигэр туттарбыт кыра соҕус флигель дьиэлэригэр эдэрдэри олохтообуттара. Эдэрдэр олорор флигеллэрин дьоннорун аах дьиэлэрин көрөөччү, сууйааччы, сотооччу дьахтар киирэн ыраастыыра, сура утуйар оронун да хомуйбата. Хас сарсыарда аайы эдэрдэри дьонноро аһылыкка ыҥыраллара, күнүс эбиэттэтэллэрэ, киэһэ ужиннаталлара. Онон Сура эргэ тахсан да баран ас астаабата, дьиэтин ыраастаабата, иһити-хомуоһу сууйбата. Арыт күн Сура аҕатын кэлэн кинилэри эбиэккэ ыҥыртыыра, ити курдук ый кэриҥэ эдэрдэр бэрт үчүгэйдик тыһылаах атыыр холууп курдук эйэлээхтик, иллээхтик таптаһыыларын имигэр сыламнаан үөрэ-көтө олорбуттара. Онтон биир күн Сура урут хаһан да көрбөтөх дьонноро Еймиэххэ кэлбиттэр. Еймиэх кинилэри бэркэ үөрэ-көтө көрсүбүтэ, туспа хоско киллэртээбитэ, хатана олороннор тугу эрэ кэпсэппиттэрэ. Ол дьон барбыттарын кэннэ Сура ити туох дьон сырыттылар диэн ыйыппыта. Маннааҕылар мин доҕотторум диэбитэ Еймиэх. Ити күнтэн ыла Еймиэххэ сотору-сотору кэлэр сылдьар буолбуттара. Кэргэним Еймиэх урукку доҕотторо сылдьаллар үһү диэн Сура ол дьон кэлэллэрин кэлэллэрин-баралларын дьаалаабат буолбута. Онтон биир күн кэргэним Эйнээх урукку доҕотторо диир дьонноруттан биирдэстэрэ кэлэн Эйнээх кулгааҕар сибигинэйбитэ уонна тахсан барбыта. Эйнээх ол кэнниттэн олус тэһииргээбитэ, биир сиргэ таба олорбот буолбута. Онтон кэлэн Сурааны кууһан ылбыта, уураабыта уонна эппитэ: «Сурочка, сигариэм, мин биир сиргэ бара охсон кэлиим, ону утарсыбат сөбүлэһэр инигин» диэн ыйыппыта. «Ол ханна? Ити доҕотторгор баран кэлээгинаҕын дуо?» Сураа ыйыппыта. «Даа, даа, кинилэргэ. Өр буолумаар, арыгы иһимээр. Сөп-сөп, өр буолбаппын, арыгы иһиэм суоҕа» дии-дии Эйниэх баайыллан турар босхо барбыт курдук бэрт түргэнник таҥна охсон дьиэтиттэн тахсан барбыта. Ол күнтэн ыла Эйниэх сотору-сотору дьиэтиттэн доҕотторбор барабын дии-дии барар буолбута. Маҥнай утаа сураа болдьообут чааһын аһарбакка лоп-бааччы кэлэрэ. Кэлин улам-улам хойутуур, арыт түүн сарсыарданан эрэ дьиэтигэр кэлитэлиир буолуталаабыта. Эйниэх миигин кэргэн ылыан иннинэ атын кыыстаах эбит буоллаҕа, ол кыыһыгар ити баран кэлэр диэн сура күнүүлүүрэ. Түүн Эйниэх хойутаан кэллэҕинэ бэйэтигэр чугаһаппата, ону уҕарытаары Эйниэх кинини күүһүнэн кууһара, ууруура. Онтон сураа куотара, туттарбата уонна куустарбата. Ол эрээри эр киһи аата эр киһи, Эйниэх мучукуга хаайан сурааны тутара, кууһара уонна ууруура. Дьахтар дууһата буоска кэриэтэ киһи илиитин сылааһыгар сымныыр дииллэрэ кырдьык. Сураа сымныыра налыйара оччоҕо Эйниэх көтөҕөн ылан оронугар аҕалара уонна итиитик имэҥнээхтик ууруура. Сураа уордайбыта, күнүүлээн тырымтыбыта уҕарыйарын ааһара, Эйниэҕи таптыы хараҕынан көрөрө киниэхэ сыстара. Сура Эйниэхтиин холбоспуттара 2-3 ый ааһыыта күһүөрү сайын сотору-сотору Эйниэх түүн өр буолан кэлэр идэлэммитэ. Сура кинини кэтэһэрэ. Киһим туох эрэ буолла диэн куттанара. Биирдэ Эйниэх сарсыарданан кэлбитэ Сура ол түүн утуйбатаҕа кинини кэтэһэ, көһүтэ сатаабыта. Кэлбитигэр Сура уордайбыт куолаһынан «Эйниэх, баччааҥҥа диэри ханна сылдьан баран кэллиҥ?» диэн ыйыппыта. Эйниэх урукку куолутунан мичээрдээбитэ уонна кэлэн саба түһэн кууһаары гыммыта, Сураа сыыһа туттаран куотан биэрбитэ. Сурочка, сигариэм эр киһи сырыытын барытын дьахтар билиэ суохтаах, ол туһунан оннооҕор таҥара сокуонугар кытта суруллар. Сураа итини истэн ордук өһүргэммит, чахчы атын дьахтардаах эбит, онно хонон кэлбит диэн күнүү диэн күнүүлээбитэ. Эйниэх күлүү-оонньуу курдук этэн баран эмиэ кууһаары саба баттаары гыммыта, сураах албарыс гынан халты баттаппыта. Эйниэх күлэ-күлэ саба бат... баттыы сатаабыта кыра соҕус холуочук быһыылааҕа. Сурочка, эй, сэгэриэм, бука диэн кыыһырыма, мин түүн ханна сылдьарбын, тугу гынарбын эн билиэ суохтааххын. Андаҕар курдук эйиэхэ этэбин, эйигиттэн ураты түөрт, түөрт эрэ даамалары билэбин дии-дии эйиниэх күлбүтэ. Сура кыыһыран абаран ойон турбута уонна дьонугар куотаары таҥаһын таҥнан хачыгыраспыта. Эйиниэх атын түөрт дьахтардааҕын билбитэ, сэрэйбитэ буоллар ама киниэхэ чугаһыа, сыстыа этэ дуо? Эйиниэх кэлэн эмиэ кууһаары гыммытын Сура куустарбатаҕа, уураары гыммытын уураттарбатаҕа. Бар, ол түөрт даамаларгын кытта уурас, миэхэ аны чугаһаама диэн бардьыгынаабыта. Сурочка, сэгэрим, кыыһырыма, күнүүлээмэ. Кинилэр тыыннаах даамалар буолбатахтар, кумааҕыга күлүктэрэ ойууламмыт даамалар дии-дии Эйниэх сиэбиттэн холуода хаартыны ороон таһаарбыта. Тыырт гына тыастаахтык тардыбыта уонна Сура иннигэр хаарты түөрт хотуннарын уурталаабыта. Сурочка, итэҕэй, мин эйигиттэн уратылары таптыырым, даамаларым бу бааллар диэбитэ. Сура дьэ өйдөөбүтэ, Эйниэх түүн баран ханна эрэ доҕотторун кытта хаартылаан кэлэрин, онно кыыһырыан да үөрүөн да билбэт этэ. Кини төрөөбүт дьонун дьиэлэригэр ким да хаарты оонньообото, хайдах оонньонорун да билбэттэрэ. Онтон буолуо Сура хаартыны оҕо оонньуурун курдук көрбүтэ, өйдөөбүтэ. Бу даамаларгынан хайдах оонньуугунуй? Сура сымнаабыт куолаһынан ыйыппыта. Оонньуур курдук оонньуубун. Сурочка, сэгэриэм, бөөлүүн бэркэ сүүйдүм, эйиэхэ сүүйүүбүн кэһии аҕаллым диэбитэ Эйниэх. Бөөлүүн бэркэ сүүйдүм. Эйниэх эппитин Сура соччо өйдөөбөтөҕө, суолта биэрбэтэҕэ. Оттон эйиэхэ сүүйүүбүн кэһии аҕаллым диэбитин бэркэ өйдөөбүтэ. Тугу эрэ аҕалла буолла дии санаан. Эйниэх тугу миэхэ аҕаллыҥ? Сура иэйбит куойбут куолаһынан ыйыппыта. Эйниэх туох да саҥата суох бороҥ сукуна тройка көстүүмүн ис сиэбиттэн кыһыл көмүс империал манньыаттары орто оротолоон таһаартыы-таһаартыы Сура, ыты, Сура ытыһыгар түһэртээбитэ. Суура диирбит. Мин эйиэхэ кэһиим бу баар, уоннуу сүүстээх уон манньыат. Бөөлүүн кинилэри сүүйтэлээтим эбээт. Эйниэх күөн туттубут курдук эппитэ. Суура дьэ өйдөөбүтэ, бөөлүүн бэркэ сүүйдүм диэн эйниэх тугу эппитин. Ити аата эйниэх харчыга, кыһыл көмүскэ хаарты оонньуур эбит. Сүүйэр буоллаҕына сүүйтэрин эмиэ сөп дии санаан Сура ыйыппыта. Хаартынан харчыга оонньуугун дуо? Сүүйтэрбэккин дуо? Итини ыйытарыгар кини аҕам миэхэ энньэ биэрбит харчытын аны эйниэх хаартыга сүүйтэрэн кэбиһээрэй дии санаабыта. Суох, Сурочка, эн эйниэҕин оннук акаары буолбатах, Акаарылар эрэ хаартыга сүүйтэрэллэр, мин сүүйэргэ эрэ оонньуубун дии-дии эйниэх мичээрдээбитэ. Хайдах? Атыттай атыттар сүүйтэрэллэр? Эн биирдэ да сүүйтэрбэккин дуо? Суох, сүүйтэрбэппин. Атыттар сүүйтэрэллэр эбит буолбат дуо? дии-дии Сура ытыһыгар илдьэ сылдьар кыһыл көмүс империал манньыаттары көрдөрбүтэ. Сүүйтэрэллэр. Оччо эн тоҕо сүүйтэрбэккиний? Мин сүүйтэрдэхпинэ да кураанах кумааҕылары сүүйтэрэбин дии-дии Эйниэх кэлэн Сурааны икки окумалыттан ылан тула холоруктаппыта. Эйниэх, бэйи тохтоо, мэйиим эргийдэ, тохтоо диэн Сураҕа көрдөспүтэ. Эйниэх Суураны көтөҕөн ылан оронугар сытыарбыта уонна сүүһүттэн уураабыта, таалан сыппахтыы түһэн баран, Сурочка өйдөөн кэбис, билигин кыһыл көмүс үйэтэ кэлэн иһэр, диэбитэ. Да, да, чахчы кыһыл көмүс үйэтэ. Суура өйдөөбөтөҕө. Хантан кини өйдүөҕэй, баара-суоҕа үс кыһын эрэ оскуолаҕа үөрэммитэ уонна аҕатыгар хаппырыыстаан оскуолаттан уурайбыта, үөрэммэтэҕэ. Хайдах, оннук кыһыл көмүс үйэ диэн баар үһү дуо? Кыһыл көмүс үйэ үйэтэ кэлэн иһэр диибин. Маҥнай киһи аймах саҥа үөскээн, сайдан, бултаан, айаҕын ииттэр ньымаланарыгар Тааһынан бултуур сэп оҥосторо, ону таас үйэтэ диэн ааттыыллар. Киһи тааһы үлтүрүтэн уһуктарын, кырыыларын туһанан сэп оҥостон аарыма улахан кыыллары өлөртүүр, этин сиир, тириитин таҥнар, уҥуохтарынан дьиэ туттар этэ. Ол таас үйэтин аны алтан үйэтэ диэн солбуйбута. Киһи аймах алтаны уулларан, уһааран сэп-сэбиргэл оҥосторго үөрэммитэ. Ол эрээри алтан сымнаҕаһа, сынтарыйымтыата, сүөһү да, кыыл да хатан уҥуохтарын кыайан алдьаппат этэ. Ол иһин киһи аймах аны тимир рудатын уулларан, онтон болгуо уһааран тимиринэн сэп-сэбиргэл эҥин массыыналары оҥорор буолбута. Ону биһиги тимир үйэтэ диэн билигин олорор үйэбитин ааттыыбыт. Сурочка кинини хайаан да солбуйуоҕа кыһыл көмүс. Кырдьыга кыһыл көмүһүнэн ким да сэп-сэбиргэл оҥостуо суоҕа, ол эрээри кини күндүтүнэн, сыаната ыараханынан дьоҥҥо тугу баҕарар оҥорторуу уонна атыылаһыннарыа. Дьон-норуот аны киниэхэ кыһыл көмүс киниэхэ кыһыл көмүскэ умсугуйуо. Ким элбэх кыһыл көмүстээх, ол баһылыа. Ол иһин этэбин, кыһыл көмүһү хааччынар, мунньунар буолуоххана диэн. Аҕаҥ биэрбит энньэ көмүстэриттэн мин биир да манньыаты көҕүрэтэ итэтэ иликпин. Күчүмэҕэй эрэ кэм кэлэн тирээтэҕинэ кинилэри туттуохпут. Кыһыл көмүс сыаната күнтэн күнүн аайы ыарыы үрдүү туруоҕа диэн мин сабаҕалыыбын диэбитэ Эйниэх. Эйниэх ити этиитэ Суура өйүгэр бэрт дириҥник кытаанахтык хатаммыта, иҥпитэ. Ити күнтэн ыла кини кыһыл көмүскэ умсугуйара, харамсыйара көппүтэ. Кини иитиллибит эгоизмыгар аны кыһыл көмүскэ сүгүрүйүү эбиллибитэ. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Эйниэх сотору-сотору арыт түүнү быһа хаарты оонньоон кэлэрэ. Суура соҕотоҕун түүн утуйбакка сытан «Эйниэх мин сүүйтэрдэхпинэ да кураанах кумааҕылары сүүйтэрэбин диэбитин эҥин-эҥиннээн эргитэ саныыра. Атыттар кыһыл көмүс империал манньыаттары сүүйтэрэллэр. Кини хайдаҕый? Хаарты оонньооччулар харахтара суох үһү дуо? Кини сүүйтэрэр кураанах кумааҕытын көрбөттөр, билбэттэр үһү дуо? Сура эҥин араастаан итини эргитэ саныы сатаабыта да кыайан быһаарбатаҕа. Эйниэх тоҕо эрэ тоҕо ити курдук этэрин чуолкайын истээри-билээри хаарты оонньоон кэлбитигэр ыйыппыта: «Эйниэх, туох кураанах кумааҕылары эн хаартыга сүүйтэрээҕиний?» «Кураанах курдук кураанах кумааҕылара, онно туох баарый? Тоҕо ону сураһаҕыный?» Эйниэх тоҕо эрэ дьиксиммит курдук ыйыппыта. «Эйниэх, мин өйдөөбөппүт, туох кураанах кумааҕылары сүүйтэрэргин эппэтэххинэ, кыыһырыам» Сураа уоһун сөттөччү туттубута уонна киэр хайыспыта: «Сурочка, сэгэриэм, кыыһырыма, кыыһырдаххына сирэйиҥ мырдыстар, куһаҕан баҕайы көрүөхтэн түктэри буолар» дии-дии эйиҥниэх бэйэтин диэки Суура сирэйин эргиччи тардыбыта. «Мин өйдүүрүм курдук эт, оччоҕо кыыһырыам суоҕа» диэбитэ Суура. «Суох, суох, Сурочка, тугу баҕарар эйиэхэ этэр да биэрэр да кыахтаахпын, итини эрэ ыйытыма. Дьахтар албаһын ханнык да бэйэлээх өйдөөх эр киһи тулуйбута диэн суох. Ол курдук Суура истиэн, билиэн баҕарарын билээри өһүргэммитэ буолан бырдаҥалаабыта, ытаабыта буолан хараҕын уутунан сууммута. Итини эппэт кэпсээбэт буоллаххына, эн миигин таптаабаккын дии-дии сыҥсырыйбыта. «Суурочка, күнүм сэгэри миигин олус таптыыбын» дии-дии эйиниэх кууспаҕалаабыта, быыстала суох уураа да уураа буолбута. «Ытаама сэгэриэм, хараххын өлдөөрдүмэ» диэмэхтиирэ. «Кырдьык миигин таптыыр буоллаххына эт!» Эйиниэх, эйигиттэн тугу истибиппин икки кулгаахтаахха иһитиннэриэм суоҕа, андаҕайыам даҕаны дии-дии Суура хараҕын уутун соттубута. Эйиниэх тулуйбатаҕа, төһө да доҕотторугар кинилэр тугу оҥорон биэрэллэрин икки кулгаахтаахха иһитиннэриэ кэпсиэ суох буолан андаҕардааҕын үрдүнэн Суураҕа кэпсииригэр тиийбитэ. Куттаммыт курдук ол-бу диэки көрүтэлии-көрүтэлии эппитэ: «Сурочка, мин тугу кэпсиирбин икки кулгаахтаахха иһитиннэрэр, кэпсиир эрэ буолаайаҕын Мин сүүйтэрдэхпинэ албын харчыны, харчылыы ойуулаах кумааҕылары сүүйтэрэбин, биэрэбин, ону ааттаабытым, кураанах кумааҕылары оонньуубун диэн, өйдөөтүҥ да? Өйдүүрүн өйдөөтүм да ол кумааҕылары эн хантан ылаҕыный? Ким эйиэхэ харчыны маарын, харчыны маарынныыр гына ойуулаан биэрэрий? Суураа итиччэни истэн баран улам иһирдьэ киирэн түөрэ, түөрэ билиэҕин баҕарбыта. Ээ, Сурочка, эн итини эрэ миигиттэн ыйытыма, диэбитэ эйиниэх. Тоҕо? Оччоҕо ол албын харчылары эн бэйэн оҥортуугун дуо? Суох, Сурочка, мин албын харчылары сатаан оҥортообоппун, оонньуубун эрэ. Кинилэринэн хаарты оонньуубун, сүүйдэхпинэ дьиҥнээх харчыны сүүйэбин эбэтэр сыаналаах малы көмүһү ылабын. Оттон сүүйтэрдэхпинэ, ойуулаах кумааҕыны албын харчыларга сүүйтэрэбин. Ол иһин эйиэхэ эппитим, мин хаһан да сүүйтэрбэппин диэн. Дьэ өйдөөтүҥ дуо? Сура хайдах эрэ кулгааҕын уһугунан истибиттээҕэ, революция кэнниттэн бу дьылларга сорохторго харчы диэни биэрбиттэрэ фальшивай харчы буолуталыылларын, оннук албын харчылары оҥорон дьону куорҕаллааччыларга дьон саанара, албын харчыны оҥорооччулары туттарбыт эрэ туох да сууттааһына суох өлөрүөхпүт дэһэллэрэ. Ону өйдөөт Сура олус куттаммыта сэрэхэдийбитэ. Эйниэх, албын харчынан хаарты оонньуургун биллэхтэринэ туттахтарына аны өлөрөн кэбиһээйэллэр Ким абааһыттан куттанар хараҥаҕа сылдьыбат диэбитэ Эйниэх. Суох, мин куттаммаппын. Эйниэх, хайдах куттаммаккыный? Сураа дьиксиммит куолаһынан ыйыппыта. Өскөтө туттуннар. Мин ити харчылары киһиттэн сүүйтэлээн ылбытым диэҕим. Мин бэйэм албын харчыны оҥорбоппун, оонньуубун эрэ. Эйниэх, ким эйиэхэ албын харчылары оҥортоон биэртэлиирий? Сурочка, итини миигиттэн ыйытыма. Оҥорор дьоннор, маастардар бааллар, кинилэр мин доҕотторум, ыл, көр бу бар, диэн баран эйиниэх сиэбиттэн кумааҕы харчылары ылан Сураа иннигэр остуолга тэлгэппитэ көр уонна бил дьиҥнээх харчылартан туох атыннаахтарый? Сура ылан көрбүтэ, кыҥастаспыта, суох дьиҥнээх кумааҕы харчыттан туох да уратылара атыннара суоҕа. Эн доҕотторун иҥниэх балары бу курдук хайдах сатаан ойуулаан харчыттан атына суох гына оҥороллоруй? Сура дьиктиргээн сөҕөн ыйыппыта. Мин доҕотторум маастардар. Ньиэмэс сэриитэ манна турдаҕына кинилэр марка диэн харчыларын оҥороллоро. Французтар кэлбиттэригэр кинилэр франк харчыларын туох да урутта суох гына ойуулууллара диэн иҥниэх кэпсээн оҥорор оҥорор албын харчыларын көрдөртөөн Суураны уоскуппута. 1919 сыллааҕы күһүн Тирасполь куоракка аны Деникин генерал Кыһыл Армияҕа хотторбут армиятын саллааттара, офицердара уонна генераллара мустубуттара. Кинилэр хас түүн аайы революция Совдеп диэки буола сатаабыт буола сылдьыбыттара. Кыһылларгыт диэн хаайталыыллара. Сотору-сотору хаайталаабыт дьоннорун Днестр өрүс кытылыгар таһаартаан ытыталыыллара. Ол да үрдүнэн куорат түрмэтэ уонна урукку арестнай дьиэ толору этилэр. Мартьянов уонна Минсис трактирдарыгар офицердар мустан күнүстэри-түүннэри арыгылыыллара, хаартылыыллара, дьахтардыыллара. Итирик офицердар түүн уулуссаҕа мээнэ ытыалыыллара, арыт көрсүбүт дьоннорун өлөртүүллэрэ. Офицердар оннук кэмэлдьилэрин тыллыы, үҥсэ киирбиттэри хаайталыыллара эбэтэр ол дьон сүтэллэрэ. Ханна барбыттара, туох буолбуттара биллибэтэ. Оннук кэмҥэ ким да ким туох кыахтааҕынан Тирасполь куораттан тэскилии, тыаҕа күрүү сатыыллара. Халлааттар хас түүн аайы еврейдэр погромнарын оҥортууллара, таптыы көрбүт малларын иһиттэрин, дьахталлар биһилэхтэрин, ытарҕаларын, симэхтэрин былдьыыллара, ким ону утарсааччылары өлөртүүллэрэ. Эйниэх ону ол диэбэккэ хас түүн аайы Бельвью эбэтэр Паль рояль гостиницаларга киирэн олорго түһэн олорор офицердары кытта хаартылаһара. Офицердар дьоннортон халаабыт көмүстэрин, биһилэхтэрин уонна сыаналаах малларын сүүттэлиирэ. Биир киэһэ Эйниэх куолутунан хаартылыы бараары тэринэ оҥосто олордоҕуна Сура куттаммыт куолаһынан «Эйниэх, көрдөһөбүн, бу түүн барыма, хаартылаама» диэбитэ. «Тоҕо сэгэриэм?» Эйниэх соһуйбут курдук ыйыппыта. Кини хас түүн аайы сүүйэн ылар көмүс малларын, киэргэллэрин барытын аҕалан Сураҕа биэрэрэ. Куттанабын, аны эйигин итирик офицердар дуу, саллааттар дуу өлөрөн кэбиһиэхтэрэ, оччоҕо мин хайдах буолуохпунуй? Ким бөрөлөртөн куттанааччы ойуурга сылдьыбат дэһэллэр буолбат дуо? Мин кинилэртэн куттаммаппын. Уот ортотугар турар мас умайбат диэччилэр. Мин кинилэр ортолоругар сылдьабын. Бу түүн Копотилов полковнигы кытта хаартылаһыах буолбутум. Кини кимин билэҕин дуо? Деникин генерал армиятын маннааҕы бөлөҕүн контрразведкатын начальнига. Тугу барытын кини дьаһалынан манна оҥороллор. Контрразведка начальнигын бэйэтин кытта хаартылаһар киһини ким да тыытыа суоҕа диэбитэ Эйниэх. Кырдьык ол түүн Эйниэх бэркэ сүүйбүтэ, сарсыарда Сура тура илигинэ дьиэтигэр кэлбитэ, улаханнык сылайбыт көрүҥнээҕэ да олус үөрбүт, сүргэтэ көтөҕүллүбүт курдуга. Киирээт Сура сытар кырабаатыгар супту хааман кэлэн мичээрдии-мичээрдии уоһуттан уураабыта уонна эппитэ: «Сурочка, бэҕэһээ киэһэ ким миигин ыытымаары гынна этэй? Сэгэриэм, хата хараххын сим, уҥа илиигин миэхэ аҕал» диэбитэ Эйниэх. Сураа хараҕын быһа симмитэ уонна суорҕанын анныттан уҥа илиитин таһааран Эйниэххэ ууммута. Сураа илиитин Эйниэх ылан биэс тарбахтарын төбөлөрүн уураталаабыта уонна аата суох тарбаҕар тыбыс-тымныы биһилэҕи кэтэрдибитэ. «Сурочка сэгэриэм көр эрэ, мин тугу сүүйэн аҕалбыппын» диэбитэ. Суура көрбүтэ, кини аата суох тарбаҕар бэргэһэн лэнэригэр эйниэх кэтэрдибит кыһыл көмүс обручальнай биһилэҕэр эбии электрическэй лаампа уотугар эҥин араас өҥүнэн чаҕылыҥныы оонньуур таастаах кыһыл көмүс биһилэҕи хос кэтэрдибит. «Оо, тугун үчүгэй, кэрэтэй бу биһилэх тааһа» диэбитэ Сура. Кини төрөөн баран маннык өҥнөрүнэн оонньуур таастаах биһилэҕи көрө да кэтэ да илигэ, олус үөрбүтэ. «Бу биһилэх тааһа туох таас диэн ааттанарый?» «Бриллиант таас диэн буолар» диэбитэ Эйниэх, бөөлүүн биир офицертан мүччү туттардым эбээт. «Бриллиант диэн ол туох таас аатай?» Сура көрө сөҕө сытан ыйыппыта. «Бриллиант күндү таас, кырыыламмыт алмаас, кэрэ таастаах биһилэх буолбат дуо?» «Олус, олус кэрэ таастаах. «Эйиэх, маны миэхэ бэлэхтиигин дуо?» Сура биһилэхтээх тарбаҕын саба тута-тута ыйыппыта. «Сэгэриэм, эйиэхэ бэлэхтиэ этим да, бу биһилэҕи сүүйтэрбит офицер бэркэ аһыйар. Киэһэ илдьэ кэлээт, төттөрү сүүйэн ылыам диэн үлэспитэ» диир Эйниэх. «Биэрбэппиин! Бу биһилэх билигин миэнэ!» диэт Сура биһилэхтээх илиитин суорҕанын анныгар кистии уктубута. Эйниэх санаарҕаабыт курдугар соҕус санньыйан олорбута, онтон тоҕо эрэ сүүһүн сутуругунан ньуххаммыта уонна мичээрдээбитэ. Биһилэҕи миэхэ сүүйтэрбит офицер хайаан да ирдэһиэ, ол эрээри сэгэриэм, эйиэхэ бэлэхтиибин, диэбитэ уонна уураабыта. Сураа илиитин суорҕан анныттан таһааран өрө ууммута, аата суох тарбаҕар кэтэрдиллибит бриллиант таастаах биһилэхтэн хараҕын араарбатаҕа. Бу кэмҥэ киниттэн ордук дьоллоох дьахтар аан дойду үрдүнэн суоҕун курдук санаабыта. Бриллиант таас ахсаана биллибэт харахтар буолан үөрэн дуу, таһан дуу эҥин-эҥин өҥнөрүнэн чаҕылыҥныыра. Өр соҕус сураа биһилэҕин тааһын көрөн баран, «Эйниэх киэһэ ол офицерга туох диэххиний?» диэн ыйыппыта. Күнүс атын киэһэ хаартыга сүүйтэрэн кэбистим диэҕим дии-дии Сурааны саба баттаан куспахалаабыта уонна уураабыта. «Сурочка, сигариям бу биһилэх мэлдьи миигин эйиэхэ санатаһа сырыттын» диэбитэ уонна тоҕо эрэ сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Эмиэ кинилэр биһилэх бриллиант тааһын көрбүттэрэ, одууласпыттара ньолбоҕор соҕус төгүрүк таас. Кини ахсаана биллибэт кырыыларыгар электрическэй лаампа уоттара бытарыйан чаҕылыҥнаһаллара. Сураа улаханнык үөрбүт-көппүт куолаана «Эйниэх, бу биһилэх төһө сыаналаах буолуой?» диэн ыйыппыта. Билиҥҥи сыанатын ким билиэ баарай, урут революция иннинэ кырата икки, икки аҥаар мөһөөххө турара эбитэ буолуо диэбитэ. Ама кырдьык оннук ыарахан сыаналааҕа буолуо дуо? Сура истибитин итэҕэйбэтэҕэ. Ыраахтааҕы кэминээҕи харчыга кыһыл көмүс биһилэх саамай ыарахана сыаналааҕа сүүрбэ-сүүрбэ биэс сүүстэн тахсыбыт тахсыбат этэ. Оттон тоҕо бу биһилэх оннук ыарахан сыаналааҕа буолуой? Биһилэх көмүһүн сыаната кыра, бриллиант тааһа оннук сыаналанар, диэбитэ иҥниэх уонна Сура биһилэхтээх илиитин бэйэтигэр тардан ылан тарбахтарын төбөлөрүн ааҕа уураталаабыта. Бэйи күнүс Юхим Хаймович ювелиргэ илдьэн көрдөрүөм уонна сыаналатыам, диэн Сура иһигэр быһаарыммыта. Сэттис Эйнех Штернер өр ол курдук көрүлээбэтэҕэ, сүүрүккэ ордук сүүрүк көстүбүтэ, түбэспитэ. Деникин армиятын тобоҕун контрразведкатын үлэһитэ капитан Заводовскай биир киэһэ Эйниҕы кытта хаартыласпыта, кини хаартыга хаһан да сүүйтэрбэт үгэстээҕэ. Ону билэр офицердар Заводовскайы кытта хаһан да хаарты оонньооботторо. Эйниэхэ урут сүүйтэрбит офицердар киксэн бараннар кинини Заводовскай капитаны кытта көрүһүннэрбиттэрэ, оонньоппуттара. Маҥнайгы оонньууларыгар кинилэр араа-бараа курдуктара, хайалара да ол киэһэ улаханнык сүүйбэтэҕэ да, сүүйтэрбэтэҕэ да. Эйниэх онтон эр ылан иккис иккис тиксэн хаартылыылларыгар харса суох улаханнык уксан оонньообут. Ол киэһэ Эйниэх бэрт үгүс кураанах кумааҕытын Заводовскай капитаҥҥа сүүйтэрбитэ. Аны үһүс киэһэлэригэр Паль-Рояль гостиницаҕа көрсөн оонньуох буолбуттара. Үлэспит киэһэлэригэр Эйниэх Паль-Рояль гостиницаҕа кэлэн киирбитэ, хайыы-сахха Заводовскай капитан кэлэн көһүтэн олороро. Хос иһигэр Заводовскайтан ураты урут Эйниэххэ үгүстүк сүүйтэрбит офицердара кэлэн олороллоро. Заводовскай капитаҥҥа мин хайдах сүүйтэрэрбин көрөн үөрээрилэр кэлбит мустубут буоллахтара дии санаабыта. Кэл, олор оонньуох диэн Заводовскай капитан Эйниэҕи хаартылыыр остуолларыгар ыҥырбыта. Эйниэх кэлэн остуол аттыгар олорбута. Хос иһигэр мустан олорбут офицердар бары туран Эйниэххэ чугаһаабыттара. Офицердар кэлэннэр Эйниэх кэннигэр турбуттарын кэриччи көрүтэлээн баран Заводовскай капитан тоҥуй соҕус куолаһынан «Төһө кумааҕылаах кэллиҥ?» диэн ыйыппыта. Ити ыйытыытын истээт Эйниэх эт-этэ барыта итии уунан саба ыстарбыт курдук итийэ түспүтэ. Албын харчынан оонньуурбун билбит, хайдах гынан мантан куотабыный дии санаабыта. Ол эрээри куттаммытын биллэримээри мичээрдээбитэ буолан уоһун ыппатан баран «Бу түүн оонньуур харчылаах кэллим, тойон капитан» диэбитэ уонна оонньуур хаартатын ылаары уҥа илиитин уолугунан көстүүмүн ис сиэбигэр угаары гынан эрдэҕинэ, кэннигэр турбут икки офицердар эйниэхэ саба түспүттэрэ. Икки илиитин кэдэрги туппуттара. Тойоттоор, бу туох буоллугут? Эйниэх тоҕо кини илиитин кэдэрги туталларын билбэт курдук ыйыппыта. Бу ыһыыт айаҕын бүөлээҥ, диэбитэ Заводовскай сонно тута икки офицер эбии кэлэннэр эйниэх сыҥааҕын ыыра тардыбыттара уонна чөмөҕөлөммүт өрбөҕүнэн айаҕын бүөлээбиттэрэ, икки илиитин кэдэрги кэлгийбиттэрэ. Миэхэ бэҕэһээ киэһэ сүүйтэрбит кумааҕыларым бу бааллар, дии-дии Заводовскай капитан сиэбиттэн фальшивай харчылары ороон таһаартаан эйниэх иннигэр остуолга быраҕаттаабыта. Көрөҕүн дуо, сүүрүк? Эйниэх тугу саҥарыа баарай бииринэн саҥарыан да иһин айаҕа бүөлээҕэ, иккиһинэн мэлдьэһэр кыаҕа суоҕа. Бу эн миэхэ сүүйтэрбит харчыларыҥ дуу, атыттар дуу? Заводовскай ыххайбыта. Эйниэх миэннэрэ буолбатахтар диэн мэлдьэһэн баһын быһа илгистибитэ. Эн сүүйтэрбит харчыларыҥ буолбатахтар. Мин сөпкө эҥин өйдүүбүн дуо? диэн Заводовскай ыйыппыта. Эн сөпкө өйдүүгүн диэн Эйниэх баһын тоҥхоҥноппута. Утаа соҕус Заводовскай Эйниэҕи супту көрөн турбахтаан баран, «Ылыҥ, бу ыһыыт бүгүн Миигин кытта оонньуу аҕалбыт харчытын диэн Эйниэҕи тула турар офицердарга бирикээстээбитэ. Эйниэх көстүүмүн сиэбиттэн аҕалбыт харчытын икки холуода хаартыларын ороон таһааран остуолга уурталаабыттара. Ол уурталаабыт харчылара ыйа-ыйа Заводовскай ыйыппыта: «Бу эн харчыларыҥ сыталлар дуо?» Эйниэх хайдах мэлдьэһиэ баара миэннэрэ диэн баһын хоҥкуҥнаппыта. «Тойоттоор, кини хармааныттан орообут харчыларын нүөмэрдэрин көрүҥ» Офицердар эйниэх аҕалбыт харчыларыттан биир кумааҕыны ылан нүөмэрин көрбүттэрэ уонна эппиттэрэ «Нүөмэрэ бу» диэн. «Тойоттоор, билигин көрүн, бу миэхэ бэҕэһээ киэһэ сүүйтэртээбит кумааҕы харчыларын» дии-дии Заводовскай капитан офицердарга биирдии кумааҕы харчылары туттартаабыта. Офицердар ыланнар ол харчылары тэҥнээн көрбүттэрэ уонна бары биир халыып оннуктар эбит диэбиттэрэ. Барыларын нүөмэрдэрэ биирдэр. Албын, фальшивай харчыны оҥорооччулар харчы арааһын уларытары кыайбаттар. Кинилэр биир кумааҕыны харчыны булан төһө даҕаны кыһаммыттарын, соруммуттарын иһин дьиҥнээх харчыны оҥорорго кыахтара суох. Онон албын фальшивай харчы тутуллар. Эйниэх сиэринэр ити курдук албын фальшивай харчынан дьону кытта хаарты оонньуура тутуллубута. Офицердар эргэ синиэллэргэ бөрөөн түөрт буолан көтөҕөн эйниэҕи Пале-Рояль гостиница иккис мэндиэмэниттэн түһэрбиттэрэ уонна оспуоччугунан куорат таһыгар таһааран Гинзбург кирпииччэ үктэтэр собуотун буор ылар карьерыгар тириэрдибиттэрэ. Кинилэр манна хааланнар саабылаларынан дэлби эттээн, сэймэктээн баран бырахпыттара. Бу түүн Сура бэрт үчүгэйдик минньигэстик утуйбута, түһээтэҕинэ эйиниэх чаҕылхай күндү таастаах биһилэҕи аҕалан кини илиитин аата суох тарбаҕар кэтэрдээри гыммыта баппатаҕа. Онтон Сура олус хомойон курутуйан уһуктубута. Халлаан саҥардыы суһуктуйа сырдаан эрэрэ, бу кэмҥэ эйиниэх дьиэтигэр кэлээччи. Сура таалан сытан Эйниэх кэлэрин кэтэспитэ, тыынын кыатана сатыы-сатыы кини атаҕын тыаһын иһиллээбитэ, суох өр биллибэтэҕэ, кэлбэтэҕэ. Тоҕо хойутаабыт бэйэтэй, чэ итинник буоллаҕына кинини бу сарсыарда бэйэбэр чугаһатыам суоҕа диэн сааммыта. Кини кэлэн миигин ороммуттан туруоруор диэри сытыам диэн өсөһөн атаахтаан сыппыта. Ол сытан устунан нухарыйан утуйан хаалбыта. Төһө өр утуйбутун сураа билбэт Ким эрэ дьиэ аанын таһыттан аргыый тоҥсуйар тыаһыттан уһуктубута. Ону истээт, эйниэх кэллэ дии санаабыта, онтон өй ылбыта, эйниэх аан күлүүһүн тылын мэлдьи сиэбигэр уктан илдьэ сылдьара. Тоҕо бэйэтэ аһан киирбэккэ ааны тоҥсуйарый диэн муодарҕаабыта. Онтон ама күлүүһүн тылын сүтэрбитэ буолуо дуо дии саныы сыппыта. Утаа соҕус буолан баран эмиэ ааны аргыый тоҥсуйбуттара. Эйниэх буолбатах, Күн ырааппыт дии, тоҕо хойутаабыт бэйэтэ, аны кини түүн аайы баран хаарты оонньуурун дьоно билэннэр ол айдаана буолуоҕа дии санаан Сураа улаханнык дьиксиммитэ, куттаммыта. Туран солко халаатын санныгар саба быраҕынан ааҥҥа тиийбитин уонна аргыый «Кимҥиний?» диэн ыйыппыта. «Мин, мин, Сурочка» диэбитэ эйниэх ийэтин куолаһа Розалия Иосифовна кырасыабай дьахтар билигин да эдэримсийэ туттара, уоһун хааһын оҥосторо, имнэрин кырааскаланара. Сааһыран сонообут Сонообутун биллэримээри корсетынан ыбылы тартарара. Сураа дьиэтин аанын аспыта Розалия Иосифовна киирбитэ, кини кып-кыһыл кырааскалаах уоһугар мичээр олороро. «Баччааҥҥа диэри турбакка эдэрдэр сытаҕыт дуу?» диэн баран Розалия Иосифовна дьиэтигэр эйниэх суоҕун көрөн курус гына түспүтэ. «Эйниэх? Эйниэх ханна барбытай?» диэн соһуйбут курдук ыйыппыта. «Бэҕэһээ киэһэ доҕотторугар барбыта тоҕо эрэ хойутаата кэлэ илик» диир Сура. «Сурочка, тоҕо кинини ыыппыккыный?» доҕотторугар барбыт буоллаҕына эмиэ хаартынан иирээри гыннаҕа дии, диэбитэ Розалия Иосифовна. Кини ити этэригэр куолаһыгар куттал нуотата иһиллэрэ. Эйниэх хас түүн аайы хаартылыы барарын дьоно билбэттэрэ. Кырдьыга кини кэргэнинэниэн иннинэ икки сыл холобурдаах кэмҥэ хаартынан иирэ сылдьыбыта, ону буойсан бэрт эрэйинэн тохтоторго дылы гыммыттара. Кэргэннэнэн баран онтун букатыннаахтык быраҕыа диэн эрэнэллэрэ, онтулара эмиэ урукку идэтин тутуспут. Кэллэр эрэ сарсыардааҥҥы аһылыккытыгар киирээриҥ диэн баран хайдах эрэ кэри-куру буолан тахсыбыта. Күн ортолуор диэри иҥниэҕи Сура көһүппүтэ, кэтэспитэ, кэлбэтэҕэ уонна биллибэтэҕэ. Сура түннүктэн арахпакка көрө сатыы турбута ким эрэ иҥниэх дьонугар киирэ сылдьыбыта. Дьэ ол кэнниттэн иҥниэх дьонун киириилэрэ-тахсыылара, кэлиилэрэ-барыылара үксээбитэ. Туох буоллахтарай, тоҕо кэлэллэрэ-бараллара үксээтэ. Кини сарсыардааҥҥы аһылыгар тахсыбатаҕар, аһаабатаҕар билигин ким да кыһаммат быһыылааҕа. Сура улаханнык аччыктаабыта, аһыан олус баҕарбыта. Хайыай, иэйниэх кэлбэтэҕин кэннэ бэйэтэ соҕотоҕун аһыы тахсыбыта. Киирбитэ Розалия Иосифовна уонна Моисей Абрамович ытаһа олороллоро. Ону көрөөт, туох эрэ куһаҕан буолбутун өйдөөн сүрэҕэ ытырбахтаабыта, ыксаабыта. Иэйниэх? Эйиниэх туох буолбутуй дии-дии Розалия Иосифовнаҕа баран сураа саба түспүтэ, хараҕын уутун кыатамматаҕа. Эйиниэхпитин куорат таһыттан дии-дии Розалия Иосифовна ытаан эҥсилийэн барбыта. Биллэн турар, төрөппүт ийэхэ суос-соҕотох оҕото суох буолбута дэлэлээх аһыылаах, кутурҕаннаах буолуой. Туох буруйдааҕын иһин уолун оҕотун Уолун оҕотун дьон өлөрбүтүн билиэн да, аахсыан да баҕарбата. Тоҕо кинини эн бэйэҕиттэн ыыппытыҥ буолуой? Ыыппатаҕым буоллар кини тыыннаах күлэ-оонньуу сылдьыа этэ диэн Розалия Иосифовна уола эйниэх өлбүтүгэр кийиитин сурааны буруйдуур курдуга. Оттон Моисей Абрамович туох эрэ мэлииппэни ааҕар быһыылааҕа, хараҕын уутун сотто-сотто уоһун иһигэр иҥэрсийэн киҥинэйэрэ, ыллыыр да ытыыр да быһыылааҕа. Сура тулуйбатаҕа, ыксаабыта, ханна да барыах-кэлиэх сирин булбатаҕа. Кини иэйиэҕин кимнээх, ханна, тоҕо өлөрбүттэрин билиэн, истиэн баҕарара. Ытыы-ытыы Розалия Иосифовнаттан ыйыппыта: «Таҥара баарына миэхэ кырдьыгын этиҥ, иэйиэх туох буолла, ким кинини ханна өлөрдө?» диэн. Иэйиэх ийэтэ уонна аҕата уолларын аһыытыгар саҥарар да, кэпсиир да кыахтара суох олороллоро. Арай биир сааһыра барбыт еврей турбахтаан баран, ким билиэй тоҕо ити курдук кэбилээн кэбиспиттэрин, Бу сарсыарда Гинзбург кирпииччэ оҥорор собуотун үлэһиттэрэ буор ыла сылдьан булбуттар, сирэйэ да хараҕа да көстүбэт гына кэбилээбиттэр, таҥаһыттан эйниэх диэн таайаллар. Булбут дьон полицияҕа тыллаабыттар, өлөрүөхсүттэр таҥаһын да малын да ылбатахтар, чаһыта сиэбигэр кытта сылдьар үһү диэн сураҕа сурааҕа кэпсээбитэ. Эйниэх хаарты оонньуу барбыта дуо? Моисей Абрамович дьэ саҥа аллайан кийиититтэн ыйыппыта. Бэҕэһээ киэһэ Поль Рояль гостиницаҕа ханнык эрэ Заводовскай капитанныын хаартылыы барбыта, сураа ытыы-ытыы эппитэ. Урут хас түүн аайы хаарты оонньуу барара дуо? Моисей Абрамович кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан сураспыта. Кэлин хас түүн аайытын кэриэтэ барара. Оччоҕо кимнээх тоҕо ити курдук кинини кэбилээн өлөрбүттэрэ сэрэйиллэр диэн баран Моисей Абрамович үөһэ тыыммыта, хараҕын уутун соттубута. Мин этэ сатаабыппын истиминэ, эмиэ албын фальшивай харчынан хаартылыы барбытын туттахтара дии. Ол Заводовскай диэн ааттыыр капитана өлөрбүт да буоллаҕына, үҥсэ, ирдэһэ тиийдэххинэ хата бэйэҕин өлөрүөхтэрэ. Кэбис, кинилэри кытта үҥсүһэн туһа суох, диэн баран Моисей Абрамович үөһэ тыыммыта уонна сапсыйан кэбиспитэ. Ол күн эйниэх өлүгүн аҕалтаран баанньыкка сууйтарбыттара, еврейдэр абыычайдарынан дьиэтигэр киллэрэн муостаҕа сытыарбыттара, таҥаһынан саптарбыттара, төбөтүн икки өттүнэн чүмэчилэри уматтаран туруортарбыттара. Эйниэх төрөппүттэрэ абыычай үгэс ыйыытын тутуһаннар эйниэх өлүгүн тула муостаҕа олорбуттара Бродскай Кантор ырайга атаарыы мэлииппэни ыллаабыта онтон бэрт тиэтэл муҥунан еврейдэр абыычайдарынан өлбүтү күн киирбитин кэннэ таһаарыллыбат ол кэмҥэ күн лаппа киэһэрбитэ эйниэх өлүгүн наһыылкалаан кылабыыһаҕа илдьибиттэрэ Сура эйниэх өлүгүн наһыылкаҕа ууралларыгар муостаҕа олорон өйүн сүтэрбитэ уҥан охтубута Бурштейн луохтуур наһатыыр испиирин сыллатан өй киллэрбиттэрэ онтон Бурштейн уонна Ладыжинскай луохтуурдар Сураа икки окумалыгар укуол оҥорбуттара. Дьэ ол да үрдүнэн Сураа икки атаҕа баата курдук этилэр, уйуттубакка охтоору байааттаҥныыра, ону аҕата Мотл Точиловскай көтөҕөр икки соһор икки ардынан өйөөн кылабыыһаҕа тириэрдибитэ. Сураа көрөн турдаҕына аҥайбыт буор ииҥҥэ икки киһи түһэннэр түөрт хаптаһыны тэлгэппиттэрэ. Сураа тулуйумна хаһыытаабыта: «Аҕаа, илиибин тутума, эйиэхэ кытта мин ити ииҥҥэ сытыһыам дии-дии кини иин диэки дьулуспута. Аҕата кинини ыытыа баара дуо, икки окумалыттан кыбыс-кытаанахтык тутан турбута, эйниэх өлүгүн ииҥҥэ түһэрэн тэлгэтиллибит хаптаһыннар үрдүлэригэр уурбуттара, икки хаптаһыннарынан сыҥаһалаабыттара уонна хаптаһыннарынан саппыттара. Алта муннуктаах иудейскай миэрэ сулуһа быысапкалаах хара баархат таҥаһынан бүрүйбүттэрэ. Сура тулуйбатаҕа өйүн сүтэртээн ылаталаабыта, онтон туох буолбутун хайдах көмпүттэрин кини түүл биитэрэ курдук өйдүүрэ. Иэйниэҕи көмүөхтэриттэн Сура үс хонук устата кэргэнин аһыытыгар оронуттан турбатаҕа, ас аҕалан сыҥалыылларыттан биир туораах саҥаны айаҕар уган сиэбэтэҕэ. Сура кэргэнин аһыытыгар өлүүһүк диэн ыксаан Мотул Точиловскай киирэн Моисей Абрамовиһы кытта кэпсэтэн сүбэлэһэн кыыһын дьиэтигэр илдьэ барбыта. Сураа дьонун аахха да кэлэн баран эйниэх аһыытыгар абыычайы толоро тутуспута. Эйниэх өлбүтэ аҕыс суукката туолуор диэри Сураа оронуттан туран сиргэ олороро. Абыычай ааспытын кэннэ Сураа кэргэнэ бокуонньук төрөппүттэригэр Штернердээххэ төннүбэккэ аҕатын аахха хаалбыта, олорбута. Эйниэх аһыыта сураҕа Төһө да ыараханын иһин өлбүтү кытта ким да бииргэ өлбөт. Онуоха эбиитин кини ол кэмҥэ баара-суоҕа 19 эрэ саастааҕа. Итинник эдэр дьахтар төһө да аһыыта ыараханын иһин аһарымтыа үгэстээх. Сура даҕаны онтон ханна куотуо баарай куоппатаҕа. Күнтэн күнүн аайы улам көхсө кэҥээн, ыар аһыыта мүлүрүйэн, сүрэҕин бааһа чэрдийэн таҥнар, киэргэнэр аһыыр буолбута. Аны аҕалара Мата Мотул Точиловскай аһыырынан моһуогурбута, ыалдьан тэллэххэ суорҕаҥҥа сыппыта. Ыарыһах киһи хаппырыыс буолар үгэстээх Мотул Точиловскай бүтүн дьиэ кэргэттэриттэн суос-соҕотох ылгын кыыһын Сурааны эрэ бэйэтигэр чугаһатара, кини илиититтэн эрэ аһыыра. Оннооҕор 50 сыл устата бииргэ олорбут кырдьыбыт кэргэнин Мирли оронун аттыгар чугаһаппата. Эгэтин кэлэн Этли чугаһата сылдьыа баара дуо? Аҕалара Муотул ыалдьыаҕыттан ыла пекарнялара сабыллыбыта, мээккэ бурдук көстөрө күчүмэҕэйэ. Ол курдук олордохторуна 1920 сыллааҕы олунньу ыйга Кыһыл Армия ыган чугаһаан, Деникин генерал армиятын тобоҕо Тирасполь куоракка мустубута. Днестр өрүс уҥуор Бессарабияҕа куотуохтарын иннинэ еврейдэри сүргэйбиттэрэ, сыаналаах малларын көмүстэрин халаабыттара сура онтон ыксаабыта кыһыл көмүс киэргэллэрин кыһыл көмүс манньыаттарын кистээбитэ. Хата бэрт сотору 1920 сыллааҕы олунньу ый 12 күнүгэр Григорий Иванович Котовскай кавалерийскай биригээдэтэ Тираспольга киирбитэ. Деникин генерал армиятын тобоҕуттан босхолообута. Онтон ыла сэбиэскэй былаас Днестр өрүс хаҥас кытылыгар баар куораттарга, сэлиэнньэлэргэ уонна дэриэбинэлэргэ букатыннаахтык олохтоммута. Сонно тута ревкомнар быыбардаммыттара, суут-сокуон олохтоммута, бэрээдэги көрөр милиция тэриллибитэ. Бу кэмҥэ Мотул Точиловскай ыарыыта бэргээбитэ. Суура төһө да сааһынан эдэрин иһин аҕата өлөрө чугаһаабытын сэрэйбитэ билбитэ. Албыннаһан аҕатыгар ордук бэрт буолбута. Күнү-күннээн ыарыһах аҕатын оронун аттыттан арахпат этэ. Биирдэ Уҥуохтаах тириитэ эрэ буолбут аҕатын илиитин бобо тутан олорон, «Аҕаа, эн өллөххүнэ миигин ким көмүскүөй, аһыныай» дии-дии хараҕын уутун соттубута. Муотул өлбөөдүйбүт хараҕынан кыыһын Сурааны көрөн баран, уолугуттан кылгастык тыынан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү «Кыысчааныам, туох диэн ити курдук этэҕиний, эн эдэргин, үчүгэй киһини көрсүөҥ, эргэ тахсыаҥ» диэбитэ. Аҕааһа, эйиэх курдук таптыыр киһибин аны мин көрсүөм суоҕа, бэйэҥ билэҕин, эйиэх убайдара да, балыстара да суоҕун. Эргэ тахсар да буоллахпына, Исаак Раввин этэринэн, мин эйиэх дьонуттан, төрөппүттэриттэн көҥүллэтэн эрэ бараммын. Ону кинилэр миэхэ көҥүллүөхтээхтэр, хаһан улахан хаарыс былаат киистэлэрим түмүктэрин ылгыммынан уонна сөмүйэлэрбинэн эрэ өһүлтээтэхпинэ, мин оннугу оҥоруом да көҥүллээһиннэрин көрдөһүөм да суоҕа, ол кэриэтин өлүөм, аҥаардас олоруом дии-дии ытаабыта. Мотол Точиловскайы таптыыр кыыһа этиитэ муҥатыйыыта улаханнык уйадыппыта. Сура ону өтө билбитэ, онон туһанан аҕатыгар «Эдэр сааспыттан олоҕу киһилии олорбокко, оҕо төрөппөккө аналлаах мин Сордооххо бу дьиэҕин миэхэ кэриэс хаалларарыҥ буоллар, муҥур үйэбин төрөөбүт дьиэбэр моҥуо этим аҕаа диэбитэ. Аҕата Муотул кыыһын сурааны көрбөхтөөн баран иһиллэр-иһиллибэттик эппитэ: «Бэй эрэ, оттон ыарыһах ийэҥ баар буолбат дуо? Мин кэннибиттэн дьиэ киниэхэ хаалыа этэ буоллаҕа дии» Ээ, ийэм да эрэйдээх өр бараахтыы олороохтуо суох, ыарыыта улам-улам бэргээн иһэр, сураа ийэтин аһыйбыта буолан хараҕын уутун соттубута. Дьиэни эйиэхэ кэриэс биэрдэхпинэ ити икки кыра кыргыттардаах аҕаһыҥ Этил олорор буолбат дуо? Кинилэри ханна гыныаххыный? Аҕаа, Этил кыргыттара улааттахтарына сотору эргэ тахсыахтара, онуоха диэри олорбуттарын курдук олоруохтара буоллаҕа дии. Эргэ таҕыстахтарына ийэлэрин ылыахтара, диир Сураа. Оо, Готеню, Готеню, оннугун оннук буолуо дии-дии Мотул Точиловскай ыарыытыттан ынчыктаабыта көбүөхтээн быстах-быстах тыынара. Кини быһыыта олуйтарар, улаханнык саарыыр быһыылааҕа кини кэннигэр ыччаттарыгар хаалларара суос-соҕотох бу дьиэтэ уонна пекарнята этэ. Аҕата саарыырын мунаахсыйарын Сура өтө сэрэйбитэ. Аҕаа, мин кэннэ эйигин көрүөх бүөбэйдиэх ким баарый? Сура аҕатыттан ыйытар. Эдьиийдэриҥ, Этил уонна Хаайа убайын абыраан, ийэҥ эмиэ диэн баран Мотул хараҕын быһа симмитэ утаа соҕус тыынын кыайан ылымына бөтүөхтээн баран, кинилэр эмиэ бу дьиэттэн ирээттэһиэхтэрин баҕарыахтара диэбитэ. Аҕаа, ийэбин тыыннааҕын тухары мин көрүөм, бүөбэйдиэм. Ийэтэ кыргыттарынаан манна олоруохтара, мин кинилэри холдьоҕуом суоҕа, оттон Хаайка кэргэннээх дьиэлээхтэр. Абрам Одессаттан манна кэлбэт. Киниэхэ туох дьиэтэ нааданый, Сура ити курдук өлөөрү сытар аҕатын кулгааҕар сипсийбитэ. Ити этэрин курдук ийэҕин көрүөх-харайыах буоллаххына, аҕаскын ээтили тыытыа суох буоллаххына, дьиэни эйиэхэ кэриэс аныахпын син диэбитэ Мотл Точиловскай. Аҕаа, сип-сибилигин куорат нотариуһун ыҥыран аҕалыым, дьиэни кэриэс миэхэ аныыргын. Кини сокуоннайдык оҥорон бигэргэтэн кэбистин сөп дуо? Сура өрө көтө түспүтэ уонна аҕатын хардатын көһүппэккэ былаачыйатын оноото тахсан тэлээрэ турбута. Ити курдук Муотул Точиловскай дьиэтин уонна бары малын кыыһыгар Сура Мательевна Штернергэ кэриэс оҥорторон хаалларбыта. Куорат нотариуһа кэлэн итинник докумуону оҥорбутун дьиэ кэргэттэриттэн ким да билбэтэҕэ, Сура ылы-чып кистэлэҥинэн оҥорторбута. Бэрт сотору Мотл Точиловскай дууһата быстыбыта, кинини еврейдэр миэрэлэрин абыычайын толору тутуһун тутуһан көмпүттэрэ. Ол ороскуотун барытын Сура ойуммута, ийэтиттэн да аҕастарыттан да харчынан көмөлөһүннэрбэтэҕэ. Биллэн турар, ол кини мунньуммут ууруу көмүһүттэн бэрт кыра көҕүрээбитэ эбитэ буолуо. Аҕаларын Мотул Шивитин да кэнниттэн Сура аҕатыттан кэриэс диэни суруйтаран ылбытын быктарбатаҕа. Урут аҕалара тыыннааҕар хайдах олорбуттара да ол курдук олороллоро. Куорат олоҕо уонна кинилэр аҕаларын өлүүтэ ол аймалҕанын нам-нум буолтун кэннэ айахтарыгар аһыыр астарын атыылаһар харчыларын булунаары Этил күҥҥэ уонча бухааҥка килиэби оҥорон куорат ырыыныгар таһааран атыылыыра. Онон киллэрэр харчытынан ийэлэрэ Мирил бэйэтэ эмиэ кыргыттары Бэйэтэ уонна кыргыттара аһыыр астарын булара. Аҕалара Муотул Точиловскай көмүллүбүтүн кэннэ сыл аҥаарын курдук ийэлэрэ Мирил эмээхсин дьиэ иһигэр саллаҥнаан сылдьыбыта. Онтон астмата бэргээн оронуттан турбат буолбута. Туран хаамаары гыннаҕына сөтөлө иэритэн тыынын кыайан ылларбакка муҥнуура. Ийэлэрэ оронуттан турбат буолаатын кытта Сура били Аҕатыгар эппит тылын букатын умнан кэбиспитэ, ийэтин көрүөхтээҕэр бүөбэйдиэхтээҕэр сытар оронугар да чугаһаабата. Этил күнү-күннээн пекарня оһоҕор оттор мас көрдөөһүнүгэр, ону сүгэн көтөҕөн аҕалыытыгар, килиэп астааһыныгар өлөр бокуойа суох сылдьара. Онон эбэтин Этил кыра кыыһа Суоппуйа көрөрө-харайара, уу аҕалан иһэрдэрэ, ийэтэ Этил анаан хаалларар аһын аһаппыта буолан муҥнанара. Сураа ийэтигэр да аҕаһыгар Этилга да биир кэлтэгэ кэппиэйкэнэн көмөлөспөтө, бэйэтэ туспа аһыыра, туора киһи курдук сылдьара. Революция уонна гражданскай сэрии уһун дьалхааннарын кэнниттэн ас да, таҥас да көстөрө олус күчүмэҕэйэ. Үспүкүлээннэр атыылыыллара да олус ыараханнык сыаналыыллара. Этил килиэп астаан Эргинэн харчыта тук буолбат этэ, онтон ыксаан балтыгар сурааҕа эппитэ: «Ийэбитигэр куурусса атыылаһан, бульон оҥорон иһэрдэрбит буоллар, баҕар, сөтөлө чэпчиэ, намырыа этэ» диэн. «Кууруссата атыылас, бульонна оҥор, иһэр ээ» диэбитэ Сураа. «Сураа, куурусса атыылаһыахпын харчым суох ээ, ити икки кыргыттарбын бүгүн тугунан аһатыахпын булбакка сылдьабын, куурусса атыылаһыахпын харчыта аҕал» «Харчыта даа?» диэн баран Сура аҕаһын сирэйин куһаҕан баҕайытык тобулу көрбүтэ. «Харчы көрдүүгүн? Харчы эйиэхэ бу баар!» диэт Сура кокуосканы былтаччы тутан, Этил муннугар аспыта уонна олорор хоһугар куотан оноото тэлээрис гыммыта. Этил хайаахтыай хоргуппутуттан хараҕын уута ыгыллан тахсыбыта, онтун сотто-сотто уоһун иһигэр ботугураабыта. Дьэ буолар да эбит, сатаатар төрөппүт ийэтин да аһыммат, киниттэн Ким туох үтүөтүн үчүгэйин көрүөй, үтүөнү киһиэхэ оҥорор төлөбүрдээх, куһаҕаны оҥорор иэстэбиллээх диэччилэр. Саатар ону да өйдүө эбит, чэ бэйи, кини да эдэр, инники өттүгэр олоҕун хайдах олорорун, олорорун көрүллүө. Ахсыс Этил икки кыыһын кытта ыарыһах ийэтин аһатар кыһалҕатыттан сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри аны килиэп астаан атыылыыр мээккэ бурдугу булумуна, ыаллары кэрийэ сылдьан таҥастарын сууйара, дьиэлэрин ыраастыыра, оппуоханан соторо, кырааскалыыра, онон хоргуйан өлбөккө, сыккыраан, аччык аҥаардаах олороллоро. Ийэлэрэ Мирил эмээхсин астма ыарыытыгар эмтэрэн, онуоха эбии аһылыга мөлтөҕүттэн, суоҕуттан чороччу хаппыта, хохту хараҕа харахтаммыта, кус уҥуоҕа уҥуохтаммыта. Этил ыксаан көмөлөһүннэрээри улахан кыыһын Клараны бэйэтин кытта бииргэ илдьэ баран ыал дьиэтин сууйаллара, оппуохалыыллара, онон ыарыһах Кыайан орунтан турбат буолбут эбэтин кытта дьиэлэригэр Суоппуйа хаалара. Кыысчаан эбэтин аттыттан арахпата, сөтөлө киирэн иэриттэҕинэ, хомуоска тымныы ууну баһан аҕалан иһэрдэрэ, онон сөтөлүн уҕарыттарара. Онтун үтүөтүн иһин эбэтэ Мирл эмээхсин кыра сиэнчээнин Суоппуйаны олус таптыыра, аһынара. Этил бэйэтэ да кыргыттара да туох аанньа таҥастаах-саптаах буолуохтара баарай, сыгынньах кэриэтэ сылдьаллара. Ону көрө-көрө Мирл олус аһынара. Айаҕалыы сатаан биирдэ күнүс Мирл эмээхсин кыра сиэнчээнэ кыысчааны илиитин тутан сытан «Сафаа, тахсаҥҥын, аҕаскын Суркааны ыҥырбаккын ээ, кини миэхэ киирэ түһэн таҕыстын» диэн соруйбута. Суоппуйа аҕаһыгар Сураҕа тахсан хоһун аанын сэгэччи аһан туран «Эбээ, эбээ эйигин ыҥыртарар, киирэ түһэн таҕыстын диир» диэбитэ. Ол кини, ба кини баҕайы билиҥҥэ диэри өлө илик дуо? Тоҕо ол миигин ыҥыртарар? Суура сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйыппыта. Эбэтэ Мирл тоҕо ыҥыртарарын Суоппуйа хантан билээхтиэ баарай, билбэт этэ. Онтуттан кыбыстыбыт курдук бэрт симик баҕайытык эппитэ: «Билбэппин, эбээ ыҥыр, киирэ сырыттын диир дии» ыҥыр диир, тоҕо ыҥыртарарын этиэ этэ буоллаҕа дии, окоор диэн Суура кыра кыысчааны буруйдуур-сэмэлиир курдук этэн баран ийэтигэр киирбитэ. Ийэтэ ыараханнык кыыгыныы-хаахыныы тыына сытарын көрөн киниэхэ чугаһаабакка аан аттыгар ыраах туран «Өлө иликкин дуу? Тоҕо миигин ыҥыртардыҥ?» Суура тимир-тамыр курдук ийэтиттэн ыйыппыта. «Билиҥҥитэ тыынабын, Сура, бу балтыҥ кыысчаан сыгынньах кэриэтэ сылдьарын көрбөккүн дуо? Һаатар эргэ кэппэт буолбут таҥаскыттан киниэхэ этин хаххаланыан биэриэ да эбиккин, Мирил ыараханнык бөтүөхтүү-бөтүөхтүү итини кыыһыгар эппитэ. Кинилэри таҥыннарар ордук таҥас миэхэ суох, эйиэхэ баар буоллаҕына биэрдэҕиҥ дии, Сура абарбыт сатарбыт куолаһынан чаҥкынаабыта, хараҕа уоттаммыта, уоһун сөттөппүтэ. Суурка, туох ааттаах кыраабыт аһыныгас сүрэҕэ суох төрөөбүт бэйэҕиний? Аҕаҥ Муотул бокуонньук пекарня туттарарыгар иэс харчы ылбытын, иэс эрэйбит миэйэр сордоох өлүөн иннинэ киирэн көрдөөбүтүгэр чорбох харчы суох диэн батан таһаарбыттааҕа. Онно ол оҕонньор кыраабыт кырыыһа бу эйигин кубулуйбут бэйэтэ дуу, дьэ буолар да эбиккин. Аһыныгаһа суох ааттаахпын. Кинилэр мин моонньубар олороллор буолбат дуо? Онтон ордук кинилэри хайдах аһыннараары гынаҕыный? диэн Сура чаҥкынаабыта. Эн моонньугар олорботтор, мин көрбөт үһүбүн дуо? Тоҕо ити курдук этэҕиний? Миирил эмээхсин абаккарын сөтөлүгэр бопторон ыла-ыла ыйыппыта. Мин дьиэбэр буор босхо биир кэлтэгэй кэппиэйкэни куортамын төлөөбөккө олороллорун этиэм суоҕа дуо? Хайдах? Хайдах эн дьиэҕэр кинилэр олороллоруй? Кинилэр эмиэ, диэн иһэн Мирил эмээхсин ааспатын сөтөлө киирэн иэритэн этэн испитин кыайан эппэтэҕэ. Суоппуйа ону көрөн эбэтигэр хомуоска уу баһа охсон аҕалан иһэрдибитэ уонна суорҕанын көннөрөн биэрбитэ. Сураа тахсан бараары гыммытын Мирил тарбахтарынан эймэҥнэтэн тохтоппута. Тыын ылан эппитэ: «Суркаа, эн аньыыны куһаҕаны оҥороҕун. Куһаҕаны ыһыаҥ, оннугу хомуйуоҥ» диэччилэр. Мэлдьи бу курдук сылдьыам олоруом диэмэ, эйиэхэ да куһаҕан кыһалҕалаах күннэриҥ кэлиэхтэрэ. Иннигин киһи тымтыктанан көрбөт. Чэ-чэ, мин иннибэр кыһаныма, мин бэйэм кыһаныам. Тугу этэрдээххиний эт, Суура ийэтин тиэтэппитэ. Сафа, таайыам, кэл эрэ бэттэх, диэн Эбэтэ Мирил сиэнчээнэ кыыһы ыҥырбыта. Кыысчаан кэлэн эбэтин иннигэр арбайан турбута. «Аны бу аҕаһыҥ Сурка ийэм малын уоран ылбыккын диэн эйигин буруйдуу сылдьыаҕа. Мэ, бу мин эргэ дьууппам баар. Аны кэлэн кинини кэтэрим биллибэт. Ийэҥ кыччатан эйиэхэ былааччыйа дуу, дьууппа дуу тигэн биэриэҕэ» дии-дии Мирил сыттыгын аныттан эргэ күөх сукуна дьууппатын ылан Суоппуйаҕа ууммута. «Эбэҥ мантан ураты таҥаһа суох, дии-дии сиэнэ кыысчаан баттаҕын имэрийбитэ, сураа барбыт-сатарбыт курдук көрбөхтүү түһэн баран, тилир гынан тахсан барбыта. Миирил эмээхсин бэрт өр саҥата суох таалан сыппахтаабыта, уолан хаалбыт көмүскэтин түгэҕиттэн хараҕын уута бычалыйан тахсыбыта. «Сафа, эн ити аҕаһыҥ Суркаа диэн кэмэ курдук кэмэлдьилэнимэ, быстыбыттары дьадаҥылары, эрэйдээхтэри-муҥнаахтары аһынар буол. Төһө үгүстүк дьоҥҥо үтүөнү, үчүгэйи оҥоруоҥ да, ол эйиэхэ үс төгүллээн үтүөнэн эргийиэ, төлөнүө. Кырдьаҕастар ол курдук этэллэр, диэбитэ Мирил уонна хараҕын уутун соттубута. Күһүн от-мас сэбирдэҕэ хагдарыйыыта Миэрил эмээхсин сөтөлө ордук бэргээбитэ. Кини тугу этэрин уоһун хамсааһыныттан Суоппуйа эрэ өйдүүрэ-истэрэ. Биир сарсыарда Миэрил сиэнэ кыысчааны Суоппуйаны бэйэтин аттыттан ханна да ыыппатаҕа. Сөтөлө иэриктээҕинэ уҥуохтаах тирии буолбут илиитинэн Суоппуйа илиитин буоба тутан сытаахтыыра, сөтөлө иэритиннэрэрин быыһыгар мэлдьи кыыһын сураа куһаҕан майгытын сэмэлиирэ. Ити суукка аҕата бокуонньугу удьуордаабыт Өлбүтэ эрэ диэн эппэппин олус ыарахан, куһаҕан майгылаах киһи этэ. Ол майгытын барытын ити кыыһыгар сууркаҕа хаалларбыт. Суоппуйа кыысчаан эбэтэ эмээхсин кэриэс курдук киниэхэ кэпсиирин өйдүүрэ, киһи кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр буол, үчүгэйи уонна үтүөнү оҥорор буол диирэ. Ол күн күн ортото буолуонаҕа иннинэ Миирил эмээхсин эмиэ иэрийэ-иэрийэ сөтөллүбүтэ, хараҕын муҥунан көрбүтүнэн Суоппуйа илиитин ыһыктан кэбиспитэ уонна тыыммат буолбута. Суоппуйа куттанан эбэтин хоһуттан сүүрэн тахсыбыта. Бу кэмҥэ кини ийэтэ дьиэтигэр суоҕа. Кларалыын ханна эрэ ыраах олорор ыалга дьиэлэрин оппуохалыы барбыттара. Улахан киэҥ-куоҥ дьиэ иһигэр бэйэтин анал хоһугар аҕаһа Сура эрэ баара. Кыысчаан ону өйдөөн аҕаһыгар сураҕа сурааҕа сүүрэн киирбитэ ытыы-ытыы өрө куттаммыт куолаһынан «Эбээ, эбэм» дии-дии ытыыр туох диэҕин булбат. «Эбэҥ эмиэ миигин ыҥыртарар дуо?» Сураа сөбүлээбэтэх куолаһынан кыысчаантан ыйыппыта. Дьүөгэтигэр Надя Парканскаяҕа бараары таҥна турара. «Суох, ыҥыртарбат, тыыммат буолла» диэбитэ Суоппуйа. «Ыҥыртарбат буолтун кэннэ тоҕо миэхэ киирдиҥ?» Сураа кыракый балтын мөҕөн бардьыгыныыр. «Таҕыс, эбэҕэр бар!» Куттанабын, кыысчаан хараҕын уутун ытыһын көхсүнэн ньухханар. Эбэҥ дьууппатын ыларгар куттаммат, ытаабат этиҥ дии, тыыммат буолбутуттан куттанаҕын дуо? Куттанабын, ийэм һуох. Тыыммат буолбут буоллаҕына, ийэҥ хаһан кэлиэр диэри сыттын ээ, дии-дии Сура сиэркилэтигэр көрүнэ-көрүнэ уоһун кырааскаланар кыысчаан куттанан аҕаһын хоһун иһиттэн тахсыбат аан аттыгар кылаллан тураахтыыра, ытаан сыҥсырыйаахтыыра. Сура сэлээппэтин ылан төбөтүгэр кыҥначчы ууруммута уонна үрүҥ көмүс шпильканы ылан сэлээппэтин баттаҕар кыбыттараары эмиэ сиэркилэтигэр кэлбитэ. Өр соҕус эҥин-эҥинник эҥиннээн баһын кыҥнаҥната-кыҥнаҥната сэлээппэтин көннөрбүтэ, сирэйин пудрламмыта. Аан аттыгар турар Суоппуйа кыысчааны окумалыттан ылан хоһун иһиттэн таһаарбыта уонна ааны хатаан хачыгыраппыта. Күлүүһүн тылын суумачкытыгар уктан баран Аҕаскар хаайкаҕа бараҥҥын эт, кини кэлэн ийэ ийэтин дьаһайдын ээ, диэбитэ уонна дьиэтиттэн тахсан былаачыйатын кутуруга хоймоҥнуу оонньуу турбута. Тэҥнэһиэ дуо, Суоппуйа кыысчаан ытыы-ытыы аҕаһыгар Хаайалаахха барбыта. Ол күн Миирил эмээхсини быстыбыт дьадаҥы киһини еврейдэр көмөллөрүн курдук икки кыыһа Этил уонна Хаайа дьаһайаннар, кинилэр сүүрэннэр-көтөннөр көмтөрбүттэрэ. Хата онно Хаайа кэргэнэ Нууска Кишиневскай музыкант доҕотторун атастарын хомуйан улаханнык көмөлөһүннэртээбитэ. Мирли көмөлөрүгэр Мулархим диэн да ыллаппатахтара, кини кэриэһигэр Шивини, сорох еврейдэр этэллэринэн Ашинени да тутуспатахтара, хаһан да аан дойдуга миирэ олоро сылдьыбатаҕын курдук кинини ахтыбат этилэр. Арай суос-соҕотох сиэнин Һуоппуйа кыысчаан эбээтин ахтара санаатыттан түһэрбэтэ умнубата. Кини эбэтин Мирли олус аҕыннаҕына, эбэтэ сытан өлбүт оронугар умса түһэрэ, ытыыра, ону ким да көрбөт уонна билбэт этэ. Мирл эмээхсини көмпүттэр аҕыс хонуга туолуута Этил кылабыыһаҕа баран киһи көмүллүүтүгэр Мулархим ыллыы сылдьар Бурштейн Канторы булан ийэтин дууһатыгар кадыш ыллаппыта, ону даҕаны оҕолорун аһыыр астарыттан кэмчилээн харчы чорботон. Оттон элбэх харчылаах уурумньу киһи кыһыл көмүстээх сураа ийэтин өлбүтүн туһунан ахтыбат да, кыһаммат да этэ. Этил онтон абаккаран балтын Сурааны кытта кэпсэппэт, кини диэки көрбөт буолбута. Биир күн Хаайа кэлэн ийэлэрэ Мирл өлүөр диэри тэлгэнэн сыппыт бэриинэтин, сыттана сыппыт сыттыгын уонна саптыбыт баата суорҕанын хомуйан күүһүнэн кэриэтэ дьиэтигэр илдьэ барбыта. Ол курдук биир куоракка олорор үс аҕастыы-балыстыылар бэйэлэрин икки ардыларыгар тапсыбатахтара, өстөспүттэрэ. Ийэлэрэ Мирл өлбүтэ 40 хонуга туолуутун, соҕотох Этл эрэ кылабыыһаҕа баран иннин иинин буоругар сибэкки уурбута уонна синагогаҕа киирэн чүмэчи уматан туруорбута. Нөҥүө күнүгэр субуота күн Хаайа кэргэнинээн Нуускалыын кэлбиттэрэ уонна сураа олорор хоһугар киирэннэр «Дьоммутуттан туох хаалбытын үллэстиэҕиҥ» диэбиттэрэ. Сураҕын истэр хараҕа күөх уотунан умайбыта, уоһун сөттөппүтэ уонна уордайбыт куолаһынан «Дьоммутуттан туох хаалбытын үллэстээри гынаҕытый?» диэн өттүк баттынан туран ыйыппыта. Кинилэртэн хаалбыт малларын уонна бу дьиэбитин, диэбитэ Хаайа. Сураа итини истээт, туох да саҥата суох ийэлэрэ Мирл өтөрүгэр сыппыт хоһугар сүүрэн киирэн икки сиринэн ылтаһын курдаах күөх кырааскалаах дьааһыга хаппаҕын арыйа баттаабыта уонна Хаайа иннигэр аҕалара бокуонньук эргэ ыстаанын ырбааҕытын кирдээх бинсээгин оротолоон таһаара-таһаара быраҕаттаабыта. Бу бааллар кинилэртэн туох мал хаалбыта ылыҥ, туһаныҥ диэмэхтээбитэ. Хаайа аҕаларын эргэ таҥастарын туппахтаан көрүтэлээбитэ уонна киһи сууйан туһаныах соҕустарын бэйэтин аттыгар балар хаалбаттар диэбиттии чөмөхтөөбүтэ. Суркаа дьоммутуттан хаалбыт манан бүппэт. Бу кэннэ туохтара хаалбытай? Сура соһуйбут курдук Хаайаттан ыйыппыта. Дьиэ, дьиэбитин үллэстиэҕиҥ, диир Хаайа. Этил төһө да бары балыстарыттан дьадаҥытын иһин дьонун аах эргэ таҥастарыгар чугаһаабатаҕа. Ыраах соҕустан Хаайа Сураалын хайдах кэпсэтэллэрин быһаарсалларын истэн турара. Кини аттыгар кыргыттара кытта куттаммыт курдук көрө-истэ тураллара. «Дьиэни?» Сура соһуйбут курдук ыйыппыта. «Дьоммутуттан хаалбыт улахан уонна сыаналаах маллара бу дьиэ, Дьиэбитин үллэстиэҕин, диир Хаайа. Мэ, бу баар эйиэхэ дьиэҥ ирээтэ диэн баран Сураа аҕаһыгар Хаайаҕа кокуосканы муннугар сыҕарыйар. Дьиэ мин дьиэм, миигиттэн дьиэни үллэстиэххит суоҕа. Хайдах? Тоҕо? Дьиэ барыбыт киэнэ, диир Хаайа кыыһырбыт-абарбыт куолаһынан. Эһиэнэ буолбатах, соҕотох миэнэ, диэн баран Сураа аҕатыттан нотариуһунан оҥорторбут оҥорторон ылбыт кэриэс суругун тэлимнэтэр. Аҕам миэхэ дьиэни анаабыта, биэрбитэ. Дьиэ соҕотох миэнэ. Ээ, тохтуоҥ эбээт ити сокуоннайа суох биһиги үҥсүөхпүт. Дьиэ барыбыт дьиэтэ, дьоммутуттан туох хаалбытыгар бары биир тэҥ бырааптаахпыт. Ити кэриэс суругу аҕабытыттан сокуоннайа суохтук ылбыккын диэн хаайа тыллаах муҥнаах утарсан хабылыктаммыта. Киэр буолуҥ, дьиэ миэнэ, сокуоннайа суох диир буоллаххытына сууттаһыҥ дии-дии Сураа аҕаһын Хаайаны уонна күтүөтүн Нуусканы ыккайтаан дьиэттэн үүртэлээн таһаартаабыта. Хаайа кэргэнинээн барбыттарын кэннэ саҥата суох ыраахтан истэн турбут Ээтил Сурааттан ыйыппыта: «Сурка, оттон мин бу кыргыттарбынаан эмиэ киэр барабыт дуу?» «Эн эмиэ!» диэн Сура хаһытаабыта. «Дьиэ миэнэ, соҕотох миэнэ!» «Суох, сигариэм, мин бу дьиэбититтэн оҕолорбунаан ханна да барыахпыт суоҕа. Дьоммут аах, тыыннаахтарына хайдах олорбуппут да, ол курдук олоруохпут!» диэбитэ Ээтил уонна хараҕын уутун сотто-сотто оҕолорун илдьэ хоһугар киирбитэ. Хаайа кыыһыран тырымтан дьиэтигэр төннөн иһэн кэргэнигэр нуускаҕа эппитэ: «Эт миэхэ, аҕабытыттан албыннаан суурка ылбыт ити кэриэс суруга сокуоннай буолуон сөп дуо? Ким баҕарар билэр, ким баҕарар туоһулуо, аҕабыт бокуонньук атын атыылаан уонна уурумньу харчытыгар ити дьиэни атыыласпытын. Суурка ол кэмҥэ төрүү да илигэ, биһиги бары бииргэ ити дьиэбитигэр олорбуппут. Онон ити дьиэттэн бары ирээппитин ылыахтаахпыт, оннук буолбат дуо?» Нууска саҥата суох толкуйдаан баран өй ылбыттыы, кырдьык, куорат нотариуһа оҥорбут буоллаҕына аҕабыт кэриэс суруга сокуоннай диэбитэ. Оччо ити сурка биһигиттэн дьиэбитин былдьыыр дуо? Сир суутуттан сокуонуттан ураты таҥара сокуона уонна суута баар диэбитэ Нууска. Һэ, ол таҥараны биһи хантан булан киниэхэ үҥсэбитий, кырдьыкпытын ирдэһэбитий хаайа тырымтыбыта, хабылыктаммыта. Таҥара сокуонун тутуһааччы, таҥара суутун оҥорооччу сиргэ учуутал раввин буолар киниэхэ үҥсүөххэ. Чэ, оччоҕо синагогаҕа барыах, Ребди равнинаны булан үҥсүөх, туох диэн быһаарарын истиэх диэбитэ Хаайа. Хайа синагогаҕа барабытый диэн мунаахсыйбыт курдук нууска ыйыппыта. Ол кэмҥэ Тирасполь куоракка биэс синагога баара еврейдэр туох идэлээхтэринэн, тугунан дьарыктаналларынан араартаан синагогаҕа сыһыарыллаллара. Хайа да синагогаҕа таҥара сокуона биир ини, мантан чугастыы иистэнээччилэр синагогаларыгар киириэх диэн хаайа куолулаабыта. Кэбиис, бэйэбит синагогабытыгар, мещаннар синагогаларыгар бардахпыт дии. Ол да синагога буоллун, барыах, учуутал Раввин туох диирин истиэх. Хаайа сөбүлэспитэ. Кинилэр куорат мещаннарын сословиетыгар киирэллэрэ, онон бэйэлэрин анал синагогаларыгар кэлэн киирбиттэрэ. Учуутал Раввин муус маҥан төбөлөөх, бытыктаах, икки чанчыгар уһун маҥан баттахтаах Раввин оҕонньор Хаайа үҥсүүтүн бэркэ болҕойон истибитэ, бытыгын сотору-сотору туппахтаан көрүтэлиирэ, онто хайдах эрэ кини мыыдараһа дуу, таҥара сокуона дуу бытыгар баарын билгэлээн туппахтаан билэр курдуга. Саҥата суох истэн баран, суукка үҥсэҥҥит сокуон ыйарын быһыытынан дьиэттэн ирээккитин ылар кыаххыт суох. Дууһата таҥаралаары сытар киһи кэриэс биэрэн быһаарыыта сокуоннай. Бокуонньук быһаарыытын ким да көтүрэр кыаҕа суох. Итини хаайа сөбүлээбэтэҕэ ыксаабыт абаккарбыт куолаһынан Раввины ситэ эппэккэ эрэ «Учуутал Раввин, сир суутун сокуона үөһээ таҥара сокуонун кытта биирдэр дуо?» диэн ыйыппыта. Таҥара сокуонун ыйыытынан өскөтө ол дьиэ дуу, туох эрэ атын сыаналаах дуу мал мал дуу, бары бииргэ олорор кэмҥитигэр булуллубут, туттуллубут эбэтэр оҥоһуллубут буоллаҕына, ол дьиэ кэргэн дьон бары биир тэҥ онно бырааптаахтар диэбитэ. Учуутал Раввин ол иһин бу эйиэхэ үҥсэ кэллибит. Биһиги аҕабытыттан үс кыыс, биир уол билигин баарбыт. Бары бииргэ олордохпутуна аҕабыт ити дьиэни атыыласпыта. Ону балтыбыт Сура Штернер аҕабытыттан кэриэс сурук ылан биһигини ирээппититтэн матартаары гынар. Ол сокуоннай үһү дуо? Хаайа хараҕын уутун сотто-сотто ыйыппыта: «Учуутал Раввин, көрдөһөбүн, биһиги балтыбытын ыҥыран кэпсэтиҥ, таҥара сокуона хайдах ыйарын киниэхэ быһааран биэриҥ. Эһиги балтыгыт Моисей Абрамович Штернер Кантор уолугар эргэ тахса сылдьыбыта дуо?» Кырдьаҕас Раввин сурунаары кумаҕаны ылбыта: «Да-да, ол Моисей Абрамович Абрамович уолугар эргэ тахса сылдьыбыта. Кэргэнин Ейниҕэ манна Деникин армиятын саллааттара баалларына өлөрбүттэрэ диэбитэ Хаайа. Оннук аймалҕан баара, истибитим. диэбитэ Раввин уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Лоскуй кумааҕыга Сура Штернер олорор дьиэтин аадырыһын суруммута. Бэрт сотору Исаак Раввин Сураны синагогаҕа ыҥыртаран ылбыта. Үгүс ол-бу кэпсэтиитэ суох эппитэ. Төрөппүттэргит дьиэлэригэр бары биир тэҥ бырааптааххыт, ол курдук таҥара сокуона ыйар. Аҕастаргын уонна убайгын дьиэлэрин ирээтиттэн матардаххына таҥараҕа аньыы, дьоҥҥо саат диэбитэ. Учуутал Раввин аҕам өлөрүгэр дьиэни уонна бары малын миэхэ кэриэс хаалларбыта. Ол туһунан куорат нотариуһунан оҥорторбут кэриэс суруга баар, бу баар. Сура аҕатыттан оҥорторон ылбыт кумааҕытын Исаак Раввиҥҥа ууммута. Исаак Раввин кумааҕыны ылан көрбүтэ, аахпыта уонна сураҕа төттөрү сурааҕа төттөрү ууммута. Онтон хайдах эрэ сибэтиэй Талмуду ааҕан эрэрдии аргыый, «Таҥара ыйыытын быһыытынан аҕастаргын уонна убайгын дьиэ ирээтиттэн матартыа суох тустааххын» диэбитэ. Учуутал Раввин дьиэни атыылыырбар тиийэбин, атыылаан харчыга уларыппатахпына дьиэни бэйэтин хайдах ирээттээн биэртэлиэхпиний? Дьиэни атыылаа диэбэппин, аҕастаргын уонна убайгын дьиэ ирээтиттэн матартаама. Учуутал Равин дьиэни атыылаатахпына эрэ кинилэргэ ирээттэрин биэртэлиир кыахтаахпын, Суура хараҕын уутун соттубута. Мин биири эрэ этэр кыахтаахпын, олох хаамыытыттан сыаллаатахпына кэлин дьиэҕит биир тааһа билигин атыылаан ылар харчыгытыгар туруоҕа. Дьиэни атыылыырга тиэтэйимэ, аҕастаргын уонна убайгын атаҕастаама, кинилэр ирээттэрин биэртэлээ, диэбитэ. Бу кэпсэтии кэнниттэн Сура Штернер икки аҕастарыгар дьиэ билиҥҥи сыанатын түөрт гыммыттан биирдиитин төлүүргэ быһаарыммыта, оттон Одессаҕа бэрт өрдөөҕүтэ киирэн ойох ылан ыал буолан олорор убайыгар Абрамҥа хаһан кини бэйэтэ кэлэн дьиэ ирээтин ирдэһиэ диэри тугу да биллэрбэккэ биэрбэккэ олорорго быһаарыммыта. Бу кэмҥэ 1921 сыллааҕы партия онус съеһин уурааҕынан дойдуга саҥа экономическай политика диэн олохтонор буолбута. Урукку кыра лааппылаах атыыһыттарга, эргиэмсиктэргэ лааппы аһан эргинэллэрэ, ремесленниктэргэ, иистэнээччилэргэ саппыкы уонна атах таҥаһын оҥорооччуларга мастерской аһаллара көҥүллэммитэ. Итинник быһаарыы тахсаатын кытта сайыҥҥы илгэлээх ичигэс ардах кэнниттэн тэллэй дэлэйдик үүнэринии бэрт үгүс кыра лааппылар ону-маны оҥорор мастерскойдар аһыллыбыттара. Баччааҥҥа диэри кистээн сытыарбыт табаардара таҥастара дэлэйбитэ ас-үөл дэлэйдик аһаҕастык атыыланар оҥоһуллар буолбута. Эргиэн оҥоһуу үксүүрүн кытта дьэ дьон кырыымчык олоҕо чэпчээбитэ. Сура Штернер эдэр хаана оонньоон хас түүн аайы уута кэлбэккэ өр утуйбата, ол утуйбакка сытан бэрт үгүһү эргитэ саныыра, аҕастарыгар дьиэ ирээтин төһөлүүнү биэриэххэ сөбүн быһаара сатыыра, онтон саҥа экономическай политика олоххо киириэҕиттэн сорохтор улаханнык байан эрэллэригэр ымсыыра саныыра. Хайдах гынан байыахха сөбүй диэн харам санаа эмиэ кини өйүн сынньара, атыттар байаллар, тоҕо мин байарым табыллыбатый диэн бэйэтэ бэйэтиттэн ыйытара. Биир түүн уһуннук утуйбакка сытан кини санаабыта, чэ бэйи сарсыарда дьүөгэбэр Надяҕа киирэн сүбэлэһиим, баҕар кини биһикки Ол түүн дьүөгэтинээн Надялыын тугу гынан хайдах байыахтарын санаан утуйбатаҕа. Халлаан сырдыырын, күн тахсарын кэтэспитэ, туран бэрт тиэтэл муҥунан аһыыр аһаабат аһаабыта, чараас солко былааччыйанан хоһуттан ойон тахсыбыта, Таһырдьа тахсаатын кытта күһүөрү сайыҥҥы сөрүүн салгын кинини саба кууспута. Онтон чэпчээбит курдук буолан, сүүрэр-хаамар икки ардынан дьүөгэтин Надя дьиэтин аанын тутааҕыттан аһа тардыбыта. Хата аан аһаҕаһа, хатааһына суоҕа. Надя хайыы-сахха тура охсубут эбит дуу дии саныы-саныы киирбитэ Надя оронугар сытара тура илигэ. Бөлүүн Муотул Хасик Кэргэннээх икки оҕолоох парикмахер Надяҕа ыалдьыттаан сарсыарда халлаан сырдыыта тахсыбыта. Ол кэнниттэн Надя сүрэҕэлдьээн аанын хатаабатаҕа, билигин бэркэ налыйан, төһө да күн үөһэ ойбутун иһин сылаас оронугар утуйа сытара. «Надя, тур, суун-тараан уонна биир суолу сүбэлэһиэх» диэбитэ Сура. Надя хап-сабар тиэрбэс курдук киэҥ хараҕынан дьиктиргээн Сурааны көрүтэлээбитэ кини суон муҥур Муҥурга кутуллубут хаан курдук төбүс-төгүрүк эттээх-сииннээх дьахтар, хап-хара хойуу хаастааҕа, өрүкүйбүт куударалаах баттахтааҕа кус сыгынньах сытара. Ону ол диэбэккэ оронуттан ойон турбута, устуул өйөнөрүгэр быраҕыллыбыт дьэрэкээн сибэкки ойуулаах халаатын ылаары сурааҕа кэннинэн эргиллибитэ, муус маҥан эттээҕэ, суптугур сарыннааҕа, быакаҕар бииллээҕэ, кэтит бөкүнүк самыылааҕа, кылгас уонна синньигэс атахтааҕа. Суура ону көрөн Надя быһыыта гитараны маарынныыр эбит дии санаабыта быһыыта. Надя халаатын ылан кэтэ туран, «Сурочка, тугу миигин кытта сөбүлэһээри киирдиҥ?» диэн ыйыппыта. Надя, биир суолу эн биһикки сөбүлэһиэ этибит. «Ээ, Сурочка, билэбин тугу миигин кытта сөбүлэһээри гынаргын» дии-дии Надя кэлэн Сураны кууһан ылбыта, тоҕо оҕо эмэн хапсыппатах, өрө үтэ тэрэйэ сылдьар мөтөгөр түөһүнэн Сураны ыга аспыта. Сурочка ким эрэ ким эрэ таптаатын дуу, ол туһунан миигин кытта сүбэлэһээри гынаҕын дуо? Суох-суох, атыны букатын атыны Надя, диэбитэ Сура. Миигиттэн өлөр дьүөгэҕиттэн эмиэ тугун кистэлэй, мин эмиэ эйигиттэн кистээбэппин, билинэбин, бөөлүүн миэхэ Мотул Хасик сылдьан Миигин кытта оонньоон барда. Билиҥҥэ диэри эт-этим барыта дии-дии Надя күлэн лаһыгыраппыта. Муотул дьиҥнээх үчүгэй эр киһи. Итинниктэр дэҥ эрэ кэриэтэ баар буолаллар диэн күлэн лаһыгырата-лаһыгырата Суураны кууспаҕалаабыта. Надя, чэ буоллун, олор уоскуй уонна мин этэрбин иһит. Мин эйигин кытта сүбэлэһэ киирбитим букатын атын диир Суура. Ол тугу атын сүбэлэһээри гынаҕыный? Дьон сатабыллаахтары көрбөккүн дуо, саҥа экономическай политика көҥүллээн бэркэ байан эрэллэрин? Көрөбүн, байаллар онно туох баарый? Эн биһикки кинилэртэн туохпут итэҕэһий? Уһун баттахтаах кураанах төбөлөөхпүт дуо? Эн даҕаны суора, мин даҕаны иккиэн туох да идэбит суох уонна хайдах тугу гынан байыахпытый? Бөөлүүн өр утуйбакка сытан манныгы санаатым, чэ иһит, тоҕо эн биһикки эргинэрбит табыллыбатый? диэн. «Сурочка, туохпутун эргиниэхпитий?» дии-дии Надя дьээбэлээх баайдык күлбүтэ. «Туохпутунан диигин?» Надя эн саныыргынан эргинэр эрэ туһунан санаабаппын, пахай, киһи сиргэниэх Суура сирэйэ мырдыһыннарбыта. Харчы киллэрэр байар ньыманы булуохха наада. Ону, Сурочка, хантан хайдах булуохпутуй? Эн, Надя, пааркааҥҥа төрөөбүтүҥ, улааппытыҥ буолбат дуо? Онно олохтоох болгардартан винограды, сибиинньэни, барааннары, хаастары уонна кустары, кууруссалары чэпчэки соҕустук атыылаһыахха сөп буолбат дуо? Атыылаһыахха сөп. Ол винограды, сүөһүлэри уонна көтөрдөрү атыылаһаммыт тугу гынабытый? Виноградынан арыгыта оҥоруох, сүөһүлэри уонна көтөрдөрү өлөртөрөн ас астыах, трактирда аһыах. Сурочка, эн төбөҕүн миниистирдэр төбө оҥостоллоро буоллар диэт Надя омуннаах баайытык Суура иэдэһин ууран ылбыта. Виноград биэс бууттаах корзината 120 харчы, сибиинньэни эбэтэр барааны биэстии уонна үстүү сүүскэ ылыахха сөп, куурусса биир солкуобай, хаас эмиһэ улахана 200, кус 50 харчы дии-дии Надя Парканская кылгас эттээх тарбахтарын бүк баттаталаабыта. Этэбин эбээт, Надя, эн уон буут виноград отонуттан уон биэдэрэ арыгы тахсыаҕа диэн. Онно ууну уонна саахары эптэхпитинэ 60 биэдэрэ буолуон сөп, итинтэн алта мөһөөх чыыстай барыс диэбитэ Суура. Бээрэ, Суурочка, биһиги барыспытын ааҕабыт да хайа, патыан төлөбүрэ, дьиэ куортамнаһыыта баар дии. Патыан төлөбүрэ диэн Надя кыра буолуоҕа. Биһиги ресторан аспаппыт, трактир аһабыт. Үһүс разрядтаах трактиры, онно патеныгар аҕыйаҕы ылаллар. Дьиэни тоҕо куортамнаһыахпытый? Мин дьиэбэр трактир аһыахпыт. Сурочка, мин икки илиибинэн сөбүлэһэбин, дьүөгэлиилэр үөрүүлэрин омунугар куустуспуттара, иэдэс иэдэстэриттэн уураһан чобурҕатыспыттара. Онтон Надя Парканская ыйылбыттыы «Сурочка, эн дьиэҕэр трактир аһыахпыт диибит да, биир мэһэй баар эбээт» диэбитэ. Надя туох мэһэй баарын итэҕиний? Сура дьиктиргээбитэ. Эн аҕаһыҥ, эйэ-тыл икки кыргыттарынаан олороллор буолбат дуо? Кинилэр мэһэй буолбаттар дуо? Кинилэри итинтэн көһөртүүр буоллар. Надя көмөлөс, диэбитэ Сура. Кинилэри көһөртүүр муннук хос булуохха наада. Сурочка, көрдөөн көрдөхпүт дии, дии-дии Надя мичээрдээбитэ. Ити күнтэн ыла Сура дьүөгэтиниин Надялыын ээр-сэмээр эйэтлы кыргыттарынаан көһөртүүр хос дуу, дьиэ дуу көрдөөбүттэрэ. Куорат киинигэр баай атыыһыттар лааппылара баар. Покровскай уулуссата куораты ортотунан хайа сүүрэн, лимаҥҥа түһэр хотоол лаппаны кыйа барар. Ол аппаҕа хаһан эрэ манаахтар, аппа сыырын дьөлүтэ хаһан олоро сылдьыбыттара. Онтон бу аппаны Манастыырки диэн олохтоохтор ааттыыллар. Онно Спивак атыыһыт улахан лааппытын аппаҕа табаар уурдарар хаптаһын сарайын кэннигэр аһаҕас ким да бас билбэт тутуута турара. Надя уонна Сура ону көрбүттэрэ, булбуттара, рабочайдары наймылаһан ол сарайы өрөмүөннэппиттэрэ, түннүк оҥорторбуттара, ис-тас өттүн штукатуркалаппыттара уонна оппуохалаппыттара. Кирдээх мас муостатын хордуоҥканан саптаран кырааскалаппыттара, ааны таҥаһынан бүрүйтэрбиттэрэ, итэҕэһэ оһоҕо суоҕа. Төһө да оһоҕо суоҕун иһин омос көрөргө ып-ыраас хоп курдук кэҥэс дьиэ этэ. Ол оҥоһуута бүппүтүн кэннэ биир сарсыарда Суура бэркэ диэн мичээрдээбитинэн аҕаһыгар Этылга киирбитэ. «Этыл, мин эһиэхэ табыгастаах туспа дьиэни буллум» диэбитэ. Ханна баар дьиэни булбуккун этэҕиний? Этэл итэҕэйбэтэх куолаһынан балтыттан ыйыппыта. Куорат кииниттэн Покровскай уулуссаттан. Этэл бэрт үчүгэйдик билэрэ, куорат киин уулуссатыгар Покровскайга урут революция иннинэ куорат баайдара, тыыһыттара, аҕабыттара, раввиннара уонна земство чиновниктара олороллоро. Онно кини курдуктарга сөптөөх ханнык да туспа дьиэ баар буолуон табыллыбата. Өскөтө билигин сорох баайдар мантан барбыттарын кэннэ кинилэр олорбут дьиэлэриттэн биир эмэ хос чорбойор да буоллаҕына, Этэл хантан ылбыт харчытынан дьиэ куортамын толуйуой, төлүөй, кэбис суукка, миигин күлүү гыныма диэн өһүргэммитэ. Кырдьык этэбин, биир да харчыны куортама суох олоруоҥ, бэйэҥ бас билэр туспа дьиэлэниэҥ, онуоха эбитин буоларар хоһуҥ ирээтин биир мөһөөҕү урукку кыһыл көмүс империал харчынан эйиэхэ төлүүбүн, ону-маны атыылаһаргытыгар да, таҥнаргытыгар да наада буолуоҕа диэбитэ Суура. Этил биир мөһөөх кыһыл көмүс империал харчыга олус ымсыырбыта, ол эрээри балта кэпсиир дьиэтин көрбөккө эрэ сөбүлэһэр санаата суоҕа, иһигэр итэҕэйбэт этэ. Суурка, ол дьиэни көрбөккө эрэ быһаарбаппын, диэбитэ Этил. Бу субуота күн этэ, Этил бүгүн ханна да үлэлии барбат күнэ. Этил, дьиэни көрүөххүн баҕарар буоллаххына, барыах, мин көрдөрүүм, диэбитэ Сура. Этил төһө да уһун күнү быһа ыал таҥаһын сууйбутун, арыт ыал дьиэтин оппуохалаабытын уонна ыраастаабытын иһин кыргыттарын тото-хана аһатар да, кинилэри таҥыннарар да харчытын кыайан булбата. Кыра кыыһа Суоппуйа били эбэтэ Мирил бокуонньуга өлөрүгэр бэлэхтээбит сукуну дьууппатыттан тигиллибит былаачыйатынан сылдьара. Онто даҕаны хайыттан тэһитэ элэйэн сыгынньах этэ көстүтэлиирэ. Оттон улахан кыыһа Клара биир ыалга быйыл саас устата оҕолорун ньээҥкэлээбитигэр үс арсыын сиидэһи биэрбиттэринэн былаачыйа тиктэн этин хаххаланан сылдьара. Төһө да манна Тирасполь куоракка кыһын улахан тымныы түспэтэҕин иһин, син хаар түһэрэ, күөл муоһа тоҥоро, кыргыттар онно туох Онно хайдах атах сыгынньах сылдьыахтарай, ол кыһалҕата кинини олус кыһарыйара, түүн утуппакка санаарҕатара. Ону таһынан бэйэлэрэ туспа бас билэр дьиэлэннэхтэринэ ыалтан аҕалан дьиэтигэр таҥас сууйар эмиэ кыахтанара. Оччоҕо икки кыргыттарыгар эмиэ көмөлөһүннэриэн сөбө. Чэ барыах, көрдөр, туох дьиэтин биһиэхэ булбуккун диэбитэ Этл. Манастыыркаҕа Суура бэлэмнэппит дьиэтин көрбүттэрэ сабыс-саҥа өрөмүөннэммит кырааскаламмыт дьиэни Этл сөбүлээбитэ. Дьиэ оһоҕо суоҕун үчүгэйдик өйдөөбөтөҕө даҕаны. Уонна билигин ичигэс буолан оһоххо ким да соччо наадыйбат этэ. Этл дьиэни сөбүлээн көһөргө быһаарыммыта. Суураттан биир мөһөөх кыһыл көмүс империал харчыны аахтаран ылбыта. Сура Штернер ити курдук бииргэ төрөөбүт аҕаһын Этлы икки кыргыттарынаан оһоҕо суох сарайга хараҕын баайан көһөрбүтэ. Тохсус. Энньэ уонна нэһилиэстибэ туһалаабат диэн еврейдэр өстөрүн хоһооно баар. Ону ол диэбэккэ дьадаҥы еврейдэр уолаттарыгар элбэх энньэлээх, абааһыттан эрэ ураты дьүһүннээх, өй аҥаардаах кыргыттары ылан биэрэллэр. Оттон нэһилиэстибэ диэн хайа баҕарар омукка, норуокка баар суол. Кырдьаҕастар өллөхтөрүнэ, кинилэртэн туох хаалара, харчы, атын сыаналаах мал, көмүс, дьиэ, онтон да атын тутуулар бары нэһилиэстибэ диэн ааттаналлар. Элбэх ыччаттардаах киһи өлбүт буоллаҕына, оҕолоро дьонноруттан хаалбыт нэһилиэстибэни былдьаһан, бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар өстөһөллөр, өлөрсөллөр уонна үҥсэн суут-сууту барытын барыыллар. Ол түмүгэр дьонноруттан хаалбыт нэһилиэстибэтээҕэр элбэх үптэрэ ороскуоттанар. Этил ону бэрт үгүстүк истэрэ, билигин бэйэтэ оннукка түбэспитэ билбитэ. Этил дьонун дьиэтиттэн ирээтин сурааттан уоннуу сүүстээх былыргы кыһыл көмүс уонна уон манньыаты ылбыта, маҥнай эмискэ элбэх харчы курдуга. Этил ол харчыларыгар аан бастаан атах сыгынньах кэриэтэ сылдьар кыргыттарыгар атах таҥаһын оҥоро саппыкыһыт еврей мастерскойугар модельнай түүппүлэри сакаастаабыта. Олорго кыһыл көмүһүнэн 25 сүүһү төлөөбүтэ, Кыргыттара олус үөрбүттэрэ. Кинилэр төрөөн баран хаһан да модельнай түүппүлэнэн көрө иликтэрэ. Аны бэйэтигэр уонна кыргыттарыгар былааччыйа таҥаһын ылан тиктэрбитэ, ол эмиэ оҕолорун олус үөрдүбүтэ. Ол эрээри үөрүүлэрэ бэрт кылгаһа, быстаҕа. Ый эрэ кэриҥэ түүппүлэлэрин кэппиттэрин кэннэ тигиллибит сииктэринэн быһыта баран алдьаммыттара. Эйэтин ону көрөн кыргыттарын үрдүлэригэр түһэн мөҕүтэлээбитэ. Түүппүлэҕитин харыстаан кэтиминэ алдьаппыккыт. Эйиэхэ аны саҥа түүппүлэлэри сакаастыыр кыаҕым суох. Түүппүлэҕитин харыстаабатаххыт, билигин атах сыгынньах сылдьыаххыт. Төһө да кыргыттара эрэйдээхтэр мөҕүтэлээбитин иһин билэрэ, оҕолоро түүппүлэлэрин олус харыстыыллара. Тоҕо түргэнник алдьаннылар диэн Этел кыргыттарын түүппүлэрин ылан көрбүтэ, саппыкыһыт, уоттуйан хаалбыт эргэ саппыйаан тирииттэн тигэн биэрбит, киһи илиитин уйуттубаттар, ханан баттыгын дьөлүтэ бара сылдьаллара. Этел сордоох абаккарбытын иһин тугу гыныа баарай? Аны саҥа тиктибит былааччыйалара эмиэ өр кэтиллибэтэхтэрэ, быһыыта ханна эрэ сииктээх сиргэ кистэнэн сыппыт таҥас түбэспит, бүк тутуллубут сирдэринэн быһыта барыталаабыттара, тырыттыбыттара, ону абырахтаары гыммыта иннэнэ уйбат ибилиттэ сылдьара. Ити курдук дьонун дьиэтиттэн нэһилиэстибэ ирээтин ылбыта, тугунан да киниэхэ туһалаабатаҕа, кини олоҕун чэпчэппэтэҕэ. Ол кэмҥэ дьоҥҥо үп-харчы көстөрө олус күчүмэҕэйэ. Арай баайдар оччотооҕуга нэпманнар диэн ааттанааччылар кистээн сытыаран сытыппыт табаардарынан албын саппыкыһыттар эргэ дьыбаан тирии бүрүөтүнэн атах таҥаһын тигэннэр үлэһит-хамначчыт дьону куорҕаллаан сиир кэмнэр этэ. Сура Штернер дьүөгэтин Надя Парыканскаяны кытта кыттыһаннар аһаарылар дьиэ алын өттүнээҕи пекарняны көтүртэрбиттэрэ, оһоҕун суох гыннарбыттара, истиэнэлэрин штукатуркалаппыттара, түннүктэрин саҥа араамалаппыттара, биир хоһугар улахан билиитэ оһоҕу туттарбыттара, иккис хоһугар дьону аһатар остуоллары оҥорторон туруортаабыттара. Трактир аһылларыгар дьиэни-уоту бэлэмнээн винограднай арыгыны улахан буочукаларга көөнньөрөн сөҥөрдөн икки сибиинньэни булан уотан бараннар куорат ревкомун финансовай отделыттан дьэ патент атыыласпыттара 1922 сыллааҕы Саҥа дьылтан трактиры аспыттара. Маҥнай трактир астахтарын утаата дьон бэрт сэдэхтик сылдьара. Кыттыгас дьахталлар барыһыралларын оннугар хата ночоотуруох курдуктара. Куорат кииниттэн төһө да ырааҕа суоҕун иһин Колодезный уулусса Днестр өрүс кытылыгар тиийэн муҥурданар уһугар чиэски сиргэ этэ. Колодезнай уулусса түүн сырдатыллыбат буолан дьон үксэ хараҥаҕа кинилэр трактирдарыгар сылдьыахтарын куттаналлара. Арай күнүс трактир аттыгар баар куорат ырыынагар сылдьааччылар киирэн аһыыллара. Биирдии-иккилии ыстакаан винограднай арыгыны иһэн тахсаллара. Ол эрээри сотору куорат дьаарай арыгыһыттара булбуттара. Хараҥа буоллун, үөдэн буоллун, кинилэр хас киэһэ аайы кэлэллэрэ, арыгылыыллара. Кинилэр кэннилэриттэн аны куорат хаартыһыттара уонна түөкүттэрэ мустар буолбуттара. Хараҥа буоллар эрэ бүөм сиргэ манна мустан аһыыллара, арыгылыыллара уонна хаартылыыллара. Трактир тутааччы дьахталлар онтон эргиэннэрэ сайдан, барыстара хаҥаан барбыта. Арай биир киэһэ хаартыһыттар арыгыһыттар мустуохтарын, кэлиэхтэрин иннинэ Тирасполь куоракка киэҥник биллэр Яшка Грузин диэн дьоҥҥо биллэр киһи киирбитэ. Кини тас көрүҥэ цыгаҥҥа маарынныыра, хара бараан сирэйдээҕэ, будьурхай куударалаах ыас хара баттахтааҕа, киэҥ хара харахтааҕа, хаар маҥан бөдөҥ тиистэрдээҕэ, симмит курдук модьу көрүҥнээҕэ. Бу куоракка кини революция кэнниттэн көстүбүтэ. Тугунан дьарыктанарын куоракка ким да билбэт, дьиҥнээх омуга кимэ эмиэ биллибэтэ. Ол эрээри тоҕо эрэ куорат синагогаларыгар мэлдьи сылдьара, раввиннарга уонна куорат баайдарыгар олус бэртиитэ, сүллүүкүн курдук элбэх харчылааҕа. Яшка грузин киирбитигэр Сура уонна Надя олус үөрбүттэрэ, кинини тула көппүттэрэ, үөһэ биир туспа хоско олордон аһаппыттара. Яшка грузин аһаан бүтэн баран дьахталларга мичээрдии-мичээрдии бааһы баарыһыналаар, эһиги трактиргытын мин бэркэ сөбүлээтим, маннык кэрэлэри үчүгэйдэри хайдах сөбүлээбэт буолуом баарай, м-м, кырасаабыссалар диэн баран үс тарбахтарын төбөлөрүн холбуу тутан уоһугар даҕайбыт уонна чоп гына уураан ылбыта. Уонна аһаабытыгар арыгылаабытыгар үс бүк төлөбүр остуолга уурбута. Аны кэллэхпинэ миигин уонна мин доҕотторбун мэлдьи бүччүм хоһу булан аһатар буолуҥ диэбитэ. Үөрүүнү кытта, дэспиттэрэ трактир хаһаайкалара, мэлдьи биһиэхэ сылдьар буолуҥ. Ол киэһэттэн ыла Яшка Грузин Сотору-сотору киирэрэ аһыыра биэстии, арыт уоннуу сүүһү аһаабытын төлөбүрүн таһынан кинилэргэ хаалларара. Ол курдук кини бу трактирга баҕалаах ыалдьыт буолбута. Кини киирдэр эрэ тула көтөллөрө, туспа хоско олордон аһаталлара. Аны Яшка Грузин трактирга хас киэһэ аайы сылдьар аһыыр идэлэммитэ. Ол курдук трактир тутар дьахталлара бэйэ, бэйэ киһитэ буолбута. Биир күн тоҕо эрэ күнүс киирбитэ. Трактир хаһаайкалара үөрэ-көтө кинини көрсүбүттэрэ, туспа хоско киллэрбиттэрэ. Онно киирэн баран ыалдьыттара: «Мин пампушкаларым, бу киэһэ доҕоттордоох кэлиэм, бу хоско аста уонна арыгыта бэлэмнээриҥ». Үөрүүнү кытта хас киһиэхэ остуолу бэлэмниибитий? диэн трактир хаһаайкалара ыйыппыттара. Кини хас киһиэхэ бэлэмнииллэрин эппитэ. Яшка грузин көрдөспүтүн курдук аһы уонна арыгыны бэлэмнээбиттэрэ. Түүн ортото буолуор диэри кэтэспиттэрэ да ким да кэлбэтэҕэ. Арыгыһыттар итирэн айманан трактиртан тарҕаспыттара. Арай биир хоско хаартыһыттар оонньоон айдаара олороллоро. Трактир хаһаайкалара хаартыһыттартан хос куортамын ылаллара, ону таһынан сүүйбүттэриттэн үстүү бырыһыаны аахсаллара. Трактиры сабар кэмнэрэ чугаһаабыта. Яшка грузин ас уонна арыгы бэлэмнэтэн баран кэлбэтэ дии саныы сырыттахтарына тыаһа-ууһа суох түүҥҥү түлүрбэх курдук Яшка грузин хас да сүгэһэрдээх дьону батыһыннаран киирбитэ. Мин пампушкаларым көһүтүннэрбит, хойутаатыбыт, хойутаабыт буруйдаахпыт, ол буруйбутун дьэллэмник төлөөн боруостуохпут диэн сибигинэйбитэ. Баһаалыста ааһыҥ, ас арыгы барыта бэлэм, астыммыт Астаммыт ас сойбута эрэ буолуо, онно биһиги буруйбут суох дэспиттэрэ трактир хаһаайкалара. Бырастыы гынан биһиги өр буолуохпут суоҕа дии-дии Яшка грузин доҕотторун батыһыннартаан уруккутун уруккуттан бэйэтэ туспа аһыыр хоһугар киирбитэ. Сип-сибилигин диэбитэ Сура Штернер уонна куукунаттан бэйэтэ соркуойдаммыт бараан этин подноска ууран кинилэргэ киллэрбитэ. Сура подностаах киирбитэ Яшка грузин биир доҕоругар хараҕынан иҥнэммитэ. Ол киһи биир саппыйаан мөһөөччүгү Яшка грузиҥҥа аҕалан туттарбыта. Мин пампушкаларым хойутаабыт буруйбутун биһиги манныгынан эрэ төлүүбүт диэн баран, мөһөөччүктэн хас да солко чулкулары ороон таһаартаан Сураҕа биэрбитэ. Маны дьүөгэҕинээн үллэстээриҥ диэбитэ. Онтон кылабачыйбыт лаахтаах дьахтар хара түүппүлэтин ылан Сураҕа ууммута. Маны кэтэн мээрэйдээн көр эрэ. Кэбис-кэбис, бу таҥаска сыаната ыарахана бэрт буолуо дии-дии Сура сапсыйбыта, кэннинэн чинэрийбитэ. Кырасаабысса, эн хараххынан биһигини көрөрүҥ ити түүппүлэ сыанатынааҕар быдан ордук. Олор, кэтэн көр, атаххар сөп буоллаҕына босхо бэлэхтиибит диэбитэ Яшка грузин. Сура түүппүлэни ылан кэтэн көрбүтэ. Кини атаҕар сөрү-сөп түбэһэрэ, ол эрээри Сура бу таҥастарын босхо ылыан баҕарбатаҕа кэрэйбитэ. Кэбиис, ылбаппын, дьүөгэм Надя туох диэҕэй? Дьүөгэҕин ыҥыр, киниэхэ да биһигиттэн бэлэх көстүөҕэ диэбитэ Яшка грузин. Яшка грузин доҕотторум диэн трактирга киллэртээбит дьоно Днестр өрүс уҥуоргуттан сылдьар контрбандистар этилэр. Ол кэмҥэ румыннар сабардаабыт Бессарабияларыгар французскай, английскай уонна итальянскай таҥас табаар толору этэ, сыаналара чэпчэкитэ. Яшка грузин олору контрабандистарынан Днестр өрүһү туораттаран аҕалтарара уонна үгүс харчылаах, көмүстээх баайдарга эргинэр нэпманнарга атыылыыра. Аны контрабандистар аҕалар малларын, табаардарын Яшка грузин бу Днестр кытылын үрдүгэр турар трактирга кистэтэр уонна хорҕотторор буолбута. Ол иһин трактир тутааччы дьахталларга өлгөм үчүгэй бэлэҕи биэртэлиирэ. Бу кэмтэн ыла трактир тутааччы Сура Штернер уонна Надя Перканская куорат муодамсык дьахталлара өлө ымсыырар, омукка тигиллибит уонна оҥоһуллубут таҥастары түүппүлэлэри кэтэллэрэ. Ол дьахталлар ол курдук күннээн олордохторуна, урут трактирдарыгар иккитэ-үстэ киирэн аһаабыт кыратык арыгы испит киһилэрэ күнүс киирэн «Сура Матвеевна» диэбитэ, Сураны соҕотохтуу көрсөн, «Мин биир суолу кэпсэтиэхпин баҕарабын» диэн симик соҕустук эппитэ. Ол тугу, тугу миигин кытта кэпсэтээри гыммыккыный? Сура мичээрдии-мичээрдии ыйыппыта. Эһиги икки буолан кыттыһан бу трактиры тутаҕыт дуо? Иккиэбит онно туох баарый? Сура дьиктиргээбитэ. Оччоҕо мин иккиэҥҥитин эрэ кытта кэпсэтэр кыахтаах эбиппин дии-дии бу киһи трактир иһин кэриччи көрүтэлээбитэ. Төһө да биһиги иккиэ буолбуппут иһин син биир биир курдукпут, биирдэспит быһаарыытын хайаан да сөбүлээччибит. Сура бу киһи кинилэри кытта тугу эрэ кэпсэтээри гынан истиэн уонна билиэн олус баҕарбыт. Суох, суох, мин иккиэҥҥитин эрэ кытта кэпсэттиэм, дии-дии киирбит киһи сапсыйбыта. Надя, Надя, кэл эрэ, диэн куукунаҕа ас астааччыга дьаһал биэрэ сылдьар Надяны бу киһи кинилэри кытта тугу кэпсэтээри гынан истээри Сура ыҥырбыта. Сурочка туох баарый диэбитинэн Надя Ымайыаҕынан ымайан куукунаттан тахсан иһэн Суура тура туора киһини кытта турарын көрөн «Уой даа, эн киһилээх кэпсэтэ турар эбиккин дуу?» диэбитэ. «Надя, кэл, бу киһи биһигини иккиэммитин кытта тугу эрэ кэпсэтээри гынар» диэн Сураа дьүөгэтин ыҥырбыта. «Туох туһунан?» дии-дии Надя кинилэргэ кэлбитэ. Туора киһи сылдьыбат, ким киирэн тахсарын көрбөт бүччүм хостооххут дуо? Дьиктиргиэхтэрин иһин бу киһи кинилэртэн букатын сэрэйбэтэхтэрин ыйыппыта. Оннук бүччүм хоско Тоҕо наадыйдыгыт? Надя сөбүлээбэтэх куолаанын сураспыта. Ким да көрбөтүнэн уонна истибэтинэн эһигини кытта кэпсэтээри диэбитэ. Чэйиҥ мин хоспор киирэн кэпсэтиэҕин диэн Сураа бэйэтин олорор хоһугар ыҥыртаабыта. Үһүө буолан Сураа Штернер олорор хоһугар киирбиттэрэ манна ким да сылдьыбата, киирбэтэ. Кинилэри кытта кэпсэтээри гынар киһи тоҕо эрэ түннүккэ тиийэн ол-бу диэки одууласпахтаабыта, онтон хос икки истиэнэлэрин нохсуйталаан көрүтэлээбитэ, дьахталлар өссө ордук дьиктиргээбиттэрэ. Надя тиэтэл ыксал муҥутаан ким хайа иннинэ Эдэр киһи биһигини кытта тугу кэпсэтээри гыммыккыный истэбит диэбитэ уонна тиэрбэс курдук төгүрүк киэҥ хараҕынан бу киһини супту көрөн турбута. Миэхэ мэлдьи да буолбатар арыт сотору-сотору бүччүм хос наада буолуоҕа үксүгэр түүнүн, оннук хоһу миэхэ биэриэ этигит дуо? Трактир хаайкалар букатын үүрбэтэхтэрин-түүрбэтэхтэрин бу киһи көрдөспүтэ. Дьахталлар сирэй-сирэйдэрин көрсүбүттэрэ, онтон Надя Перканскай мичик гыммыта. «Ээ» диэбитэ. «Сэрэйиллэр, кэргэҥҥиттэн кистээн көссүүлэһэр тапталлааххын манна бүччүм хоско аҕалан көрүллээри гынаҕын дуо?» диэн ыйыппыта. «Мин кими да аҕалыым, эһиги онно кыһанымаҥ. Хоскут куортамын кыһыл көмүс былыргы империал харчынан төлүүбүн сөбүлэһэҕит дуо?» Тимир-тамыр курдук кинилэри кытта кэпсэтэр киһи ыйыппыта. Дьахталлар туох да диэхтэрин булбатахтара, иҥсэлээх харахтарынан сирэй-сирэйдэрин көрсүһэн эрэ кэбиспиттэрэ. Сураж Тернер көмүһүнэн төлүүбүн диэбитин истэн, «Кыһыл көмүһүнэн ол бүччүм хос иһин төһөнү төлүөххүнүй?» диэн ыйыппыта. Мин аҕалар дьонум төһө өр буолалларыттан уонна төһөнү аһыылларыттан ол тутулуктаах. Төһөнү төлүүллэрэ биллибэт буолан ол аата кэпсэтиигэ остуойута суох диэн баран сураа сапсыйан кэбиспитэ. Тоҕо остуойута суох диигитий? Кинилэртэн төһөнү көрдүүргүтүн биэриэхтэрэ, тугун эһигиттэн кистэниллиэй советтары сөбүлээбэт Днестр уҥуор күрүүр баайдары былыргы тойоттору мин манна аҕалтыам, кинилэр Днестр өрүһү туоруохтарын уҥуор Бессарабия тахсыахтарын иннинэ тохтоон хорҕойоллоругар бүччүм хос наада. Хоскут куортамын аһаабыт астарын кыһыл көмүс манньыатынан төлүөхтэрэ. Эһиги трактиргыт кыраныысса уҥуор Күрээччилэргэ тохтуулларыгар бэрт табыгастаах Днестр өрүс кытылын үрдүгэр тоҕойго турар, диэн дьэ аһаҕастык кинилэргэ бу киһи эппитэ. Холобура, хас биирдиилэриттэн төһөлүүнү көрдүөхпүтүн сөбүй, сураа кыһыл көмүскэ ымсыыран иҥсэтэ көбөн сураспыта. Хоскут куортамыгар хас биирдиилэриттэн уоннуу сүүстээх империалы ылыаххытын сөп, ол кыра дуо? Ол куортамнаһар хосторугар ыйы-ыйынан олорботтор ини, диэн Надя Перканская ыйытык кыбыппыта. Суох, уһаатахтарына үс-түөрт чаас курдук буолуохтарын сөп. Кинилэр күрээн барар дьон тоҕо манна өр олоруохтарай, буолуохтарай? Хас биирдиилэриттэн аҥаардас хос куортамыгар уоннуу сүүстээх кыһыл көмүс империал манньыат элбэх төлөбүр дии санаабыта Сура. Надялыын кыттыһан бу трактиры аһалларыгар хаһан да итиччэ кыһыл көмүһү ылыахпыт диэн өйдөрүгэр суоҕа. Ол эрээри Сура саараабыта. Надя, туох диигиний? Сөбүлэһэбит дуо? диэбиттии дьүөгэтин көрүтэлээбитэ Надя уоһун ыппаччы туттан саҥата суох олороро. Кырдьык төлөбүрэ үгүс эбит буолан баран, куттала оннооҕор ордук ээ. Кыраныыссаны туоруулларыгар кинилэри туттуннар, биһи трактирбытыгар хорҕойо сылдьыбыттарын биллиннэр, хаайыллабыт диир Сураж Тернер. Кини кыттыгаһынааҕар быдан дириҥ өйдөөҕө. Кыраныыссаны Днестр өрүһү туоруулларыгар туттулларыттан эһиги куттанаҕыт, куттанымаҥ, манна тутуллалларыттан эһиги куттанымаҥ, манна трактирга биир үгүс киһи киирэр, аһыыр, арыгылыыр буолбат да, ол дьон трактиртан тахсан ханна баралларыгар туох буолалларыгар эһиги туоххут буруйар, куттала баар манна хорҕойон олордохторуна киирэн туттахтарына. Куттала суоҕа буолуо тоҕо итиччэ үгүс харчыны кыһыл көмүһүнэн төлүөхтэрэй диэбитэ кинилэри кытта кэпсэтэр киһи. Кырдьык да оннук курдуга, сураа өйүгэр били кэргэнэ эймиэх бокуонньук кыһыл көмүс үйэтэ кэлэн иһэр. Дьон-норуот кыһыл көмүскэ умсугуйуо, ким үгүс кыһыл көмүс баайдаах, баһылыа диэбитэ көтөн түспүтэ. Сураа өр соҕус саараан олорбохтоон баран, Надя төһө да кутталлааҕын иһин сөбүлэһэбит дуо диэн кыһыл көмүскэ ымсыыран дьүөгэтиттэн ыйыппыта. Сураа, биир күн ГПУ-лар киирэннэр иккиэммитин, диэбитэ Надя куттаммыт куолаһынан. Куттанымаҥ, Мин эмиэ ГПУ-га түбэһиэхпин, хаайыллыахпын баҕарбаппын, куттанабын. Онон хаайыллыбат уонна туттарыллыбат курдук сылдьыллыа диэбитэ кинилэри кытта кэпсэтэр киһи. Дьахталлар бэркэ саараан бараннар өлгөм көмүскэ ымсыыран сөбүлэспиттэрэ, тиһэҕэр сураа кэпсэтэ олорор киһититтэн «Эһигини ким да ким диэн ыҥырабытый, ааттыыбытый?» диэн ыйыппыта. «Миигин Миша диэн ааттыыр буолуҥ Трактир хаһаайкалара биир хоһо Миша клиеннэригэр анаабыттара. Ол кэнниттэн Миша сотору-сотору сотору иккилии-үстүү киһини киэһэ хараҥа буолтун кэннэ аҕалтыыра, бэйэтэ ханна эрэ баран арыт өр буолара, арыт бэрт сотору эргиллэн кэлэрэ. Оччоҕо ол дьон аһыы олорбут астарын ситэ аһаабакка тиэтэл муҥунан таҥнан, малларын ылан трактиртан тахсаллара, бараллара. Мишаны кытта хайдах кэпсэппиттэрин курдук ол дьон Биир чаас буоллуннар, биэс чаас олордуннар, син биир уоннуу сүүстээх империал манньыаты трактир хаһаайкаларыгар төлүүллэрэ. Уһуннук олорбут үгүһү аһаабыт буоллахтарына, онтуларыгар эмиэ кыһыл көмүһүнэн биэрэллэрэ. Ити курдук трактир хаһаайкалара Яшка грузин контрбандистарыттан омукка оҥоһуллар таҥаһынан таҥналлара. Миша клиеннэриттэн кыһыл көмүс империал манньыаты ылаллара. Бу кэмҥэ Сура Штернер баара-суоҕа 23 сааһын саҥа туолбута. Дьахтар муҥутуур үгэнигэр, үгэнигэр киирбитэ. Таҥнарыгар талбыт таҥастааҕа, туттарыгар үгүс харчылааҕа, кыһыл көмүс киэргэллээҕэ уонна уурунуулааҕа, арай тутаҕа киниэхэ эрэ суоҕа. Онус Трактирга киирэн арыгылыыр дьоннор ортолоругар 30 сааһын ситэ туола илик бэрт үгүс санаа саҥалаах, оонньуулаах-күлүүлээх Сергей Шустер сылдьара. Кини үксүн элбэх доҕоттордооҕо, бииргэ арыгылыыр дьоннордооҕо. Бэрдэн кэриэтэ кини соҕотоҕун киирэн арыгы иһэн тахсара. Сураж сиэннэр ону бэлиэтии көрбүтэ. Ээр-сэмээр Сергей Шустер кимин-тугун сураспыта, Кини Тирасполь куорат олохтооҕо, аҕата Наум Шустер бэрт өр сылларга тимир суол Тирасполь куораттааҕы вокзалыгар ыскалаакка экспедиторынан үлэлээбит. Билигин аҕатын солбуйан онно Сергей үлэлиир эбит. Кэргэннээх үс оҕолордоох үһү, сирэйинэн дьахтар соччо ымсыырбат көрүҥнээҕэ, кугас чачархай баттахтааҕа, хааһын түүтэ маҥан буолан көстүбүтэ. Ыраахтан көрдөххө хааһа суох курдуга, күп-күөх кыараҕас харахтааҕа, арыгыһыт буолан кып-кыһыл сирэйдээҕэ, ыппайбыт чараас уостааҕа. Ол эрээри Сергей Шустер доҕотторун кытта күлүүтэ, оонньуута, туттара-хаптара Сура Штейнер сүрэҕин долгутара тапталлаахтан хара харахпат дииллэр. Бу киһи трактирга кэллэр эрэ Сура сирэйдиин-харахтыын уларыйара. Сергей аттыттан арахпата ханна кинини уонна кини доҕотторун олордуох сирин булбата, туох үчүгэй Аһынан күндүлүөн билбэтэ. Ол курдук Сураж Тернер бу киһиэхэ абылатан сырыттаҕына биир киэһэ Сергей Шустер соҕотоҕун кэлбитэ. Кинини Сура үөрэ-көтө көрсүбүтэ аттыттан арахпатаҕа, муннукка бүччүм сиргэ олордон аһаппыта, арыгылаппыта. Бүгүн тоҕо соҕотоххунуй, доҕотторуҥ тоҕо кэлбэтилэр диэн Сура сураспыта. Одессаҕа күүлэйдии киирбиттэрэ, мин ыскалаакка үлэлээх буоламмын кинилэри кытта барсыбакка хааллым. Сергей Шустер күөх хараҕынан мэлээриччи көрө-көрө сурааҕа хардарбыта: «Доҕотторуҥ суох кэмнэригэр манна кэргэҥҥинээн кэлэн аһыаххытын» диэбитэ Сура. «Оҕолорбут кыралар, кинилэри хааллартаан хайдах манна кэргэним кэлиэҕэй» дии-дии ыстакааннаах винограднай арыгыны иһэн соппойбута. Сергей хайдах арыгыны иһэрэ кытта сурааҕа кэрэҕэ, үчүгэйгэ дылыта. «Аһаан ис, мин үчүгэй арыгыта аҕалыым» диэт Сураа кураанах кырапыыны ылан арыгы кутан аҕала элэс гынан хаалбыта. Бэрт сотору тэтэркэй өҥнөөх Лидия виноград отонуттан оҥоһуллубут арыгыны кутан аҕалан Сергей Шустер иннигэр туруорбута. Сергей Шустер бу киэһэ олус элбэх арыгыны испитэ, тиһэҕэр тиийэн итирэн охтубута. Урут кини доҕотторунаан сылдьалларыгар маннык үгүстүк арыгылаабат этэ, этэ итирдэҕинэ даҕаны доҕотторо өйөөн дьиэтигэр илдьэ бараллара. Сураах айан да булбатаҕа, таптыыр киһитин остуол анныгар сытыарыа дуо, Сергей Шустеры көтөҕөн устуулугар олордубута, суох устуулга Сергей Шустер кыайан олорор кыаҕа суоҕа, эмиэ охтубута. Сураах кинини өйөөн туруорбута уонна хоһугар таһааран оронугар утуппута, хоһун аанын таһыттан хатаан трактирга түспүтэ. Бүтүн Бүгүн кини трактирыгар соҕотоҕо Надя төбөтө ыалдьан кэлбэтэҕэ. Ол киэһэ трактир сабылларын, дьон тарҕаһарын сураҕа олус кэтэспитэ. Төһө да итиригин иһин кини оронугар эр киһи, таптыы көрөр киһитэ Сергей Шустер сытара. Кини дууһатын, сүрэҕин ол тимир аалыгын магнит тардарын курдук тардара, трактиры сабар чаастара туолаатын кытта сураҕа ыксал муҥунан саппыта, иһиттэрэ-хомуостара сууйар дьахталлары бэрт түргэнник дьиэлэригэр тарҕаталаабыта. Ол да үрдүнэн түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ Сура хоһугар сүүрэн тахсыбыта. Итирик Сергей Шустер бэрт минньигэстик утуйа сытара. Сура таҥаһын ньылбы сыгынньахтаммыта, контрабандистар биэрбит французскай коти духуутунан этин соттубута уонна Сергей Шустер хоонньугар суорҕан анныгар киирэн сыппыта. Эт-этэ барыта электричество туогунан даҕайар курдук кычыгыланара, сүрэҕэ минньигэс баҕайытык нүөлүйтэлээн ылаталыыра. Ол эрээри маҥнай утаа куттаммыт дуу, толлубут дуу курдук Сергей этигэр сыстыбакка таалан сыппыта. Суох, өр ол курдук тулуйбатаҕа, аргыый Сергейгэ сыҕарыс гынан чугаһаабыта, тэрэччи тэбэ сылдьар түөһүнэн эр киһи этигэр даҕайбыта, эт-этэ барыта дыр гына түспүтэ. Сергей Шустеры ыбылы кууспута, арыгы сытынан аҥылыйар айаҕын уураабыта, эр киһи киниэхэ эргиллибитэ уонна суура толору түһүгэр ытыһын саба уурбута, туппахтаан көрбүтэ Сергей өлө итирик буолан кэргэниттэн атын дьахтары кытта хоонньоон сытарын билбэт да өйдөөбөт да быһыылааҕа Сурааны онтуттан-мантыттан туппахтаан көрүтэлээбитэ, хараҕын быһа симмитинэн уураабыта уонна таптаан барбыта. Сергей Шустер сарсыарданан эрэ өйдөммүтэ, уһуктубута, дьэ кими кытта хоонньоон сытарын билбитэ. Суох, Сергей туран барбатаҕа, салгыы өссө ордук минньигэстик имэҥнээхтик таптаһыыларын салҕаабыттара. Сура киниэхэ биир ыстакаан тууһаммыт оҕурсуу ороһуолун аҕалан иһэрдибитэ. Онтон Сергей Шустер хараҕа сырдаабыкка, чэпчээбиккэ дылы буолбута. Үлэтигэр барар чааһа чугаһаабыта, бараары Аан тутааҕын тутан турдаҕына сураа кэлэн моонньугар иилистибитэ: «Сережа, эн хаһан миэхэ кэлиэххиний?» диэн ыйыппыта. «Бу киэһэ кэлиэм, кэллэхпинэ манна эйиэхэ өр буолуом суоҕа, аны кэргэним Петя уорбалыаҕа» дии-дии Сергей Шустер чачархай кыламаннаах күөх хараҕынан Сураа сирэйин хараҕын одууласпыта. «Кэргэҥҥиттэн куттанаҕын дуо?» дьээбэлээх баайытык көрө-көрө Сураа ыйыппыта. «Суох, тугун куттаннахпыный ол эрээри хайдах эрэ» дии-дии Сергей Шустер чыпчылыҥнаабыта. «Кэлээр, Сережа, соҕотоҕун кэлээр, көһүтүөм» диэн баран уоһуттан уураан ылбыта. Сергей Шустер бөөлүүн тугу гыммыттарыттан сааппыт курдук бэрт түргэнник тахсан барбыта. Суура оронугар тиэрэ түспүтэ, эт-этэ барыта хайдах эрэ чэпчээбит, дуоһуйбут курдуга, хараҕын быһа симмитэ. Сергей кэргэннээх, оҕолордоох да буоллун, таптыыбын, кини миэнэ дии санаабыта. Суура бүгүн Трактирыгар үлэлээбэт, дьаһайбат күнэ кыттыгаһа Надя Парканская дьаһайар. Ол эрээри сураах оһоҕо тулуйан-тэһийэн олорботоҕо Сергей Шустер үлэлиир чааһа бүтүөн быдан иннинэ киргэниэҕинэн киэргэнэн, симэниэҕинэн симэнэн атаҕар омук сиригэр оҥоһуллубут лаахтаах түүппүлэни кэтэн, санныгар английскай түү саал былааты саба быраҕынан Хас тарбахтарын аайы кыһыл көмүс биһилэхтэри, уҥа илиитин аата суох тарбаҕар иэйниэх кэтэрдибит бриллиант таастаах биһилэҕин кэтэн, олбуор аанын аттынааҕы ыскамыайкаҕа олорон көһүппүтэ. Күһүҥҥү былыта суох үрдүк күөх мэндээр халлааннаах киэһэлик кэм этэ. Күн арҕаалаан намтаан эрэрэ. Днестр өрүстэн сөрүүн салгын дьэгдьитэрэ мөлтөөн, кытаран эрэр күн уотугар сураа кэтэн олорор бриллиант Тааһа кылабачыйа кустук өҥнүнэ оонньуура, онуоха абылатан ытыһынан сабыта баттыы оонньуу олорбута. Бу кэмҥэ аҕаһа Эйтл атах сыгынньах, тырыттыбыт таҥастаах ааһан иһэн кини иннигэр тохтообута. Сураа аҕаһын Этли эмискэ көрөн соһуйбута, Этл тырыттаҕас таҥаһын саатан сабыта туппахтыы-туппахтыы «Суурка, мин бу дьүһүннээх таҥастаах-саптаах сылдьабын, кыргыттарым эмиэ мин курдук сыгынньахтар, эргэ таҥаскыттан кэппэт буолбуккуттан биһиэхэ тугу эмэни дук гыныаҥ буолаарай, саатар эппитин хаххаланыа этибит диэн көрдөспүтэ. Сура сирэйэ дьэбин уоста кубулуйа түспүтэ, били тапталлааҕын Сергей Шустеры көрсөөрү иэйэн-куойан налыйан олорбута эмискэ мэлис гыммыта. Аҕаһыттан Эйтылтан сааппыт дуу, сиргэммит дуу курдук сирэйин мырдыһыннарбыта уонна олорор ыскамыайкатыттан ойон турбута, санныттан налыйан түспүт түү саалын өрө охсон ылбыта уонна уларыйбыт куолаһынан «Суох, бэйэм таҥнар таҥаһа суох сылдьабын» диэбитэ. Олбуор ааны кэккэликкэтин аһа баттаабыта уонна эргиллэ түһээт «Эһиэхэ биэрэр таҥаһым суох» диэбитэ, кэликкэ ааны тыастаах саба бырахпыта. Этил ону көрөн уонна истэн абаккарбыт куолаһынан саҥаллайбыт: «Оо, күтүр өстөөх, ыраҥ, тугуҥ куһаҕанай, баҕар кырдьык таҥаһа суох буолар күннээх буолуҥ, оччоҕо миэхэ кэлээр, баарбынан-суохпунан эйигин кытта аҥардаһыам» Сура олорор хоһугар сүүрэн киирбитэ, кыыһырбытыттан, абарбытыттан уҥуох-уҥуохтара халыр босхо барбыттар, сүрэҕэ түөһүн иһиттэн субу төлө көтөн тахсыахха айылаах тилигирии мөхсөрө уоскуйаары сиргэ кэллэҕинэ иһэрдиэм диэн бэлэмнээбит тымныы уутун испитэ, онтон арыый уоскуйбута. Мин кинини Этлы кыргыттарынаан таҥыннарыах тустаах үһүбүн дии санаабыта. Эһиэхэ таҥас бу баар диэн баран аанын диэки эргиллибитэ уонна кокоска тутан ууммута. Ол уунан туран өйдөөн көрбүтэ, иҥниэх кэтэрдибит биһилэҕин бриллиант тааһа суоҕа. Биһилэҕим күндү тааһа бриллиант сүппүт диэн өйүгэр тырым гыммыта. Били баҕайы миигин кырыы хаалбыта. Онтон биһилэҕим бриллиант тааһа сүттэҕэ дии саныы-саныы тиэтэл муҥунан төттөрү тахсыбыта, олорбут ыскамыайкатын аннын аттын көрбүтэ, буорун сыыһын тарыйбыта, сахсыйбыта суох, сүтэрбит бриллиант тааһын булбатаҕа. Кини ол курдук түбүгүрэ көрдүү сырыттаҕына, дьэ, Сергей Шустер мэлэкэччийэн кэлбитэ. Хайа бу туоххун көрдөөтүҥ диэн ыйыппыта. Ээ, чэ-чэ, кыра, биһилэҕим бриллиант тааһа сүтэн хаалла. Ол хайдах сүттэ, күндү ыаналаах таас дуо? дии-дии Сергей көрдөһөн төҥкөрүҥнээн барбыта. Сыаналаах, хайыахпыный, сүтүк. Сүтүктэннэҕим дии, чэ мин хоспор киириэххэ, аччыктаабытым буолуо, сибилигин аһыахпыт дии-дии Сергей Шустеры илиититтэн ылан Сураа хоһугар киллэрбитэ. Сураа бэйэтэ даҕаны бүгүн аанньа түптээн-таптаан аһаабакка сылдьара. Бэркэ иэйэн-куойан олорон сураа тапталлааҕын Сергей Шустеры кытта аһаабыттара, кыратык винограднай арыгыны испиттэрэ, онно сураа хараҕын Сергейтэн араарбата. Дьахтарга таптал талыытынааҕар күүскэ киирэр диэн дьон бэрт сөпкө этэллэр эбит. Сергей Шустер төһө да тас көрүҥүнэн кимтэн да уһулуччу үчүгэйэ суоҕун иһин, сурааҕа кини хас хамсааһына, оннооҕор хайдах аһыыра кытта кэрэтэ. Оттон Сергей Шустеры. Кэргэнэ Биэтэ төһө да таптаабытын иһин бу Сураш тиэрмин курдук аһаппат, арыгылаппат этэ. Кырдьыга, кэргэним Биэтэни бу Сураны көрсүөн иннинэ кини таптыыра. Сергей букатын эдэригэр кыыска саҥардыы иҥээҥнээн эрдэҕиттэн Биэтэни таптаабыта. Кыыска саҥардыы сыстан иҥээҥнээн эрдэҕинэ Хотугу Америкаҕа олорор Биэтэ ырааҕынан уруута дьахтар ыалдьыттыы кэлэ сылдьыбыта. Биэтэни кини кучуйан Америкаҕа илдьэ барар буолбута. Ол эрэ кэнниттэн кыыстаах уол аан бастаан уураспыттара уонна суруйсуох буолан үлэспиттэрэ. Биэтэ барбыта. Кырдьык, Биэтэ барарыгар эрэннэрбитин курдук бэрт сотору Хотугу Америкаттан Сергейгэ суруйбут суруга кэлбитэ. Ол суругар кыыс миигин манна иистэнэр модистка идэтигэр үөрэттэрэ биэрдилэр, билигин мин үөрэнэбин диэн суруйбута. Суругун бүтүүтүгэр эйигиттэн суругу соловей чыычаах саас кэлэрин хайдах кэтэһэрин курдук кэтэһэбин диэн суруйбут. Сергей онно кыыска харда суруйан ыыппыта. Онтон ыла үс сыл устата кинилэр суруйсубуттара, ол суруйсалларыгар бэйэ-бэйэлэрин таптаһалларын дьэ аһаҕастык эппиттэрэ. Кини Сергей Шустер ыҥырыытынан Хотугу Америкаҕа бэрт үчүгэй үлэҕэ үлэлии сылдьан Тирасполька төннүбүтэ. Биэтэ төннөн кэлээтин кытта биир ыйынан кинилэр холбоспуттара, онтон ыла хас сыл аайы Биэтэ уол оҕону төрүүрэ. Бу Сура Штейнини кытта билсиэн иннинэ Сергей Шустер Атын дьахтары билбэт этэ. Билигин хас киэһэ аайы Сергей Шустер трактирга кэлэр, аһыыр уонна арыгылыыр буолбута. Онтон Сура олорор хоһугар киирэн оонньууллара, таптаһыылара ордук минньигэһин кэрэтийэн күүһүрэн испитэ. Кини дьиэтигэр хас киэһэ аайы хойутаан түүн үөһэ быдан ааспытын эрэ кэннэ кэлэрэ. Биэтэ күнү быһа үс кыра уолаттарын көрүүтүгэр-харайыытыгар, сууйуутугар ыраастааһыныгар өлө сылайара. Сергей хаһан дьиэтигэр кэлэрин отой аахайбат этэ. Хата, Уруккутун курдук Сергей охтор итиригэ суох кэлэриттэн үөрэрэ. Трактирга ас астааччылар, иһит сууйааччылар, хомуйааччылар мэлдьи сыбыытыыр буолбут Шустеры кини трактир биир хаһаайкатын Сураны кытта чугаһаспытын сэрэйэллэрэ, бэлиэтии көрөллөрө. Сура кыттыгаһа Надя Парканская эмиэ сэрэйбитэ, билбитэ. Биир киэһэ Сура кэмэлдьитинэн Сергей Шустеры көһүтэн хоһугар ас уонна арыгы бэлэмнээн олордоҕуна Надя ымайыаҕынан ымайан киирбитэ. «Сурочка, мин эйигин кытта биир кэпсэтэрдээхпин ээ» диэбитэ. Надюша ол тугу кэпсэтээри гынаҕыный? Сурочка, биһи дьахталлар син сибэкки кэриэтэбит, оннук буолбат дуо, Сурочка? Надюша, итинэн миэхэ тугу этээри гынаҕыный? Сура дьиктиргээбитэ. Тугу этээри диэн, силиспит сиигирбэтэҕинэ хатыахпытын сөп, күлэн баһыгыраппыта. Оннук буолбат дуо? Надюша, туох да таайтарыыта суох, тугу миэхэ этээри гынаргын этиий диэбитэ Сура. Итиннэ туох таайтарыыта кэлиэй, быһаччыта биһиги дьахталлар эр киһитэ суох эмиэ күлбүтэ. Табыллыбаппыт чахчы, оннук буолбат дуо? Оннук буолуон сөп диэбитэ Сура. Эн, Сурочка, ити Сергей Шустеры кытта көстөргүн дьон үксэ сэрэйбит. Ол-бу кэпсэтии хоп-сип тарҕамматын наадатыгар эн бу хоскуттан көс диэбитэ. Ол ханна Мантан көһүөхпүнүй? Сура соһуйбута. Кини итинник эрэ истиэм дии диэн сэрэйбэт да таайбат да этэ. Хайыахпытый, мин дьиэбэр дьукаах кэл. Манна трактирга мин баар, көрөр-дьаһайар күммэр кинини кытта онно көрүс оонньоо. Ким да ону билиэ, сэрэйиэ суоҕа дии-дии Надя дьүөгэтин Сураны кууспаҕалаабыта. Мин даҕаны сибэтиэй буолбатахпын, эр киһини билбэккэ хайдах олоруохпунуй, хи-хи, Надя күлбүтэ. Надя, оччоҕо бу хоско тугу оҥоробутуй? Сурочка хос бу курдук турдун ээ, биирдэ эмэ эйиэхэ дуу эбэтэр миэхэ дуу туһалыа, наада буолуо буоллаҕа дии, хи-хи, мин этэбин эбээт, биһиги дьахталлар син сибэкки кэриэтэбит диэбитэ. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Сура Штернер дьиэтиттэн дьүөгэтигэр Надяҕа дьукаах көспүтэ. Кини онно бэйэтэ бас билэр туспа хостооҕо, онто Сураҕа өссө ордук табыгастааҕа. Кини трактирга үлэлиир күнүгэр Сергей Шустер киэһэ онно мэлэкэччийэн киирэрэ, оттон үлэлээбэт дьиэтигэр өрөөн олорор күнүгэр манна кэлэрэ. Ол күн Сура дьиэтигэр соҕотоҕо. Сотору соҕус Надя Парканская биир огдообоҕо эргэ тахсыбыта. Онон Сура Штернер атын дьонтон дьиэ куортамнаспыта онно көспүтэ. Ол курдук бэйэтэ соҕотоҕун олорор үс хостоох туспа олбуордаах дьиэлэммитэ. Ол эрээри билигин Сура киниэхэ Сергей Шустер күн өрүү-өрүү кэлэрин, түүн үөһэ ааһыыта киниттэн барарын сөбүлээбэт этэ. Биирдэ кини Сергейгэ эппитэ: «Сережа, Манхайс, кэргэҥҥин кытта миигин билиһиннэр» диэн. Сергей Шустер ону истээт чачархай кыламаннаах кыараҕас күөх хараҕа кэҥээбитэ. «Туох буоллуҥ?» диэбиттии Сурааны көрүтэлээбитэ. «Тоҕо? Тоҕо кинини кытта көрсө сатаатыҥ?» «Да-да, мин Хайс, кэргэҥҥин кытта миигин билиһиннэр уонна көрүһүннэр, оччоҕо эрэ эн биһикки мэлдьи көрсүһэрбит, бииргэ олорорбут табыллыаҕа», диир Сура. Бэйи эрэ, эн кинини кытта билсиһэн көрсөн туох диэри гынаҕыный? Сергей Шустер өйдөөмүнэ ыйыппыта. Кырдьыга кини Сура мин ойохпун Бетяны көрсөн эн эриҥ миигин таптыыр, киниттэн эн араҕыс диэри гыннаҕа дии санаабыта. Ол кини санаатыгар олус табыгаһа суоҕа. Мин кинини кытта кэпсэтэрбэр туох диирбэр кыһаныма, көрүһүннэр уонна билиһиннэр. Сурочка, эйигин кэмим кимим диэммин кинини кытта билиһиннэриэхпиний аа? Табыллыбаты миэхэ ити этэҕин, Сергей Шустер дьиктиргиириттэн кэлэҕэйдээн ыла-ыла ыйыппыта. «Сережа, сэгэр ийэм миигин кимим да диэмэ, мин трактирга үлэлии сылдьар күммэр кэргэҥҥинээн кэлиҥ, оччоҕо кинини кытта мин бэйэм билсиһиэм» дии-дии Сура мичээрдээбитэ. «Оҕолорбутун кимнээххэ хааллартаан, кини манна кэлиэҕэй, кэлбэтэ чахчы» дии-дии Сергей Шустер чыпчылыҥнаабыта. «Субуотаҕа күн мин трактирга үлэлиибин, онно оҕолоргутун илдьэ кэлиҥ» Этэн көрүөм да, кэлэр дуу, суох дуу дии-дии Сергей мунаахсыйан кэтэҕин тарбаммыта. Ол кэнниттэн бээтинсэ киэһэ Сергей Шустер кэлэн сураҕа эппитэ сөбүлэһэр, сарсын мин үлэм кэнниттэн кэлэбит. Ол эрээри кинини кытта эн кэпсэтээри гынаргын сатаан тугу кэпсэтээри гынаргын сатаан санаабаппын диэбитэ. Кини билигин да куттанар дуу, кыбыстар дуу быһыылааҕа. «Сережа, сэгэриэм, кыбыстыма, сатабылын булан кэпсэтиэм» дии-дии Сура мичээрдээбитэ уонна тугу эрэ улаханы кыайбыт дуу, ситиспит дуу курдук үөрбүтэ. Дьахтар кубулҕатын курдук кубулҕаттаах аан дойду үрдүгэр туох да суох диэччилэр. Ити туох санаалаах Сура кини кэргэнин Бетяны кытта кэпсэтээри гынарын Сергей билбэт да сэрэйбэт да этэ. Субуота иудейскай Миэрэни тутуһааччыларга бырааһынньык бу күн биир да иудей улахан кыһалҕата суох үлэлээбэт, ханна да айаннаабат. Сергей Шустер кэргэнэ Бетя төһө да кытаанахтык өбүгэлэрин еврейдэр миэрэлэрин толору тутуспатаҕын иһин, субуота күн дьиэ иһинээҕи да үлэтин үлэлээбэтэ, иистэммэтэ даҕаны. Онон кэргэнэ Сергей субуота киэһэ трактирга баран аһыах, дьону-сэргэни көрүөх диэн ыҥырбытын ылыммыта, сөбүлэспитэ. Петя бээтинсэ күн дьиэтин-уотун сууйбута-соппута, бэйэтигэр сарсын трактирга барарыгар кэтэр, таҥнар таҥаһын бэлэмнээбитэ, баттаҕын оҥостубута, санаата көтөҕүллүбүтэ, сирэйдиин-харахтыын кэрэтийбитэ. Киэһэ кэргэнэ мэлдьи хойутаан, түүн үөһэ ааһыыта кэлэригэр үөрэнэн хаалбыт буолан оҕолорунаан уруккуттан утуйар кэмнэригэр сыппыта, ол эрээри уута кэлэн утуйбатаҕа. Утуйбакка сытар киһи тугу-тугу санаабатаҕа баарай, маҥнай кэргэнин Сергейи кууһуон, кини сылаас этигэр сыстыан баҕарбыта, онтон сарсын трактирга аһыы баралларын туһунан эргитэ санаабыта. Уолаттарбыт трактирга элбэх киһилээх сиргэ мэниктээннэр биһигини саакка киллэриэхтэрэ, кэбис, кинилэри трактирга илдьэ барарбыт табыгаһа суох табыллыа суох. Ийэбиттэн көрдөһүүһүбүн, биир киэһэ кинилэр эбэлэригэр хааллыннар ээ, оччоҕо биһи Сергейдиин иккиэ эрэ барыахпыт, биир күн сынньаннахпыт дии-дии саныы сыппыта. Түүн үөһэ чугаһаабытын кэннэ Биэчэ утуйбакка сыттаҕына, саһыл курдук ньылбыйан Сергей киирбитэ. Биэчэ уһуктаҕа сытарын биллэрбэтэҕэ, бүтэйдии Сергейим билигин миэхэ кэлиэҕэ, хоонньоһуо, кууһуо, ууруо дии санаан кэтэспитэ. Суох, Сергей киниэхэ чугаһаабатаҕа, киниэхэ бэлэмнээн остуолга туруорбут аһын аһаабатаҕа. Кыра холуочук быһыылааҕа, уоту умаппакка тыаһа суох сыппыта. Петя сарсыарда эрдэ уһуктубута. Кэргэнэ Сергей утуйа сытара, кинини уһугуннарымаары Петя аргыый туран сарсыардааҥҥы аһылыктарын астаабыта, бэлэмнээбитэ. Сотору оҕолор уһуктубуттара, айдаарсыбыттара Сергей уһуктубута. Кини уһуктубутун көрөн Петя мичээрдээбитинэн кэлэн үрдүгэр саба түспүтэ, кууспута уонна уураабыта. Сергей ону сөбүлээминэ киэр хайыспыта. Онтон Петя сүрэҕин тымныы мууһунан хаарыйбыта. Онто Курус гына түһээт, Сергейтэн киэр барбыта уонна тоҥуй куолаһынан «Туруҥ, аһааҥ» диэбитэ. Биэти бэҕэһээ киэһэ утуйбакка сытан быһаарыммытын курдук, оҕолорун ийэтигэр таһааран көрдөрө, харайтара хааллартаабыта уонна Сергейдиин трактирга барбыттара. Киирбиттэрэ трактир киэҥ-куоҥ саалатыгар аҕыйах киһи аһыы арыгы иһэ олороллоро. Шустердаах Киирээттэрин кытта Сураж сиэринэ кинилэргэ утары хааман кэлбитэ бэркэ диэн иэйэн-куойан кинилэри трактир киэҥ саалатын муннук остуолугар олордубута. Манна олоруҥ, эһиэхэ бүччүм буолуоҕа. Урут биһиги трактирбытыгар сылдьа иликкит, дии-дии Сура кинилэри тула көппүтэ. Тугу аһыаххытын баҕараҕытый? Биэчэ кэргэнин Сергей сирэйин көрбүтэ кини килбигийбит курдук саҥата суох мэлээриччи көрөн олороро. «Биһиэхэ аан бастаан аһыы киирбит ыалдьыттарбытыгар мин бэйэм сүбэлиим» дии-дии Сура туох үчүгэй аһы манна астыылларын этитэлээбитэ, тугу сакаастыылларын сүбэлээбитэ, сакаастаабыт астара бэлэмнэниэр диэри Сура кинилэр остуолларын аттыттан арахпатаҕа кэпсэппитэ. Урут тоҕо биирдэ эмэтэ биһиги трактирбытыгар сылдьыбат этигитий диэн сураспыта. Үс кыра оҕолордоохпут, ол ыччаттарбытын хааллартаан ханна сылдьыахпытый диэбитэ Петя. Киэһэлик соҕус манна биһиги трактирбытыгар киирэн аһаан барыа этигит буоллаа дии. Киэһэ манна музыканнары мунньан арыт оонньотооччубут, эдэрдэр үҥкүүлүүллэр диэбитэ Сура. Бүгүн даҕаны оҕолорбутун эбэлэригэр хааллартаан кэллибит уонна хайа хас киэһэ аайы трактир аһыыр Трактирга аһыыр харчыбыт да суох, мин дьахтар таҥаһын модисткатабын уонна оҕолорбуттан солото суохпун, дэҥ кэриэтэ дьон көрдөһүүтүн быһа гыммакка иистэнэбин. Онно ылар харчым диэн кыра, оттон бу Сергей ылар хамнаһа диэн баран Петя үөһэ тыыммыта. Хайа кыһыл көмүскэ тэҥнээх үчүгэй наадалаах идэлээх эбиккит буолбат дуо? Үчүгэй модистка үбү төһө баҕарар өлөрүөн сөп диэн Сура аны Петя идэтин хайҕаабыта, арбаабыта. Иистэниэ Иистэннэриэхтэрин, тиктэриэхтэрин баҕалаахтар бэрт үгүстэр да дьиэбит олус кыараҕас, иистэнэр массыынабыт да туруорар сирим суох уонна оҕолорбуттан соло булбаппын диэн Петя трактир хаһаайкатыгар үҥсэргээбитэ. Кэҥэс соҕус дьиэни куортамнаһыаххытын Ханна харчыбытынан дьиэ куортамнаһыахпытый? Манна бэйэ икки ардыгар эттэхпитинэ бу кэргэним ылар хамнаһын үксүн дьиэтигэр аҕалбат, атастарын доҕотторун кытта арыгылаан кэбиһэр диэбитэ. Петя уонна хараҕын уутун соттубута. Ээ, ити куһаҕан. Да-да, хайдах эһиэхэ көмөлөһүөххэ сөбүй? Сура мунахсыйбыта буолбута. Эһиги тугунан биһиэхэ көмөлөһүөххүтүй? Биэчэ үөһэ тыыммыта. Бэйэ эрэ, дьиэҕит кыараҕас буоллаҕына миэхэ дьукаах кэллэххит дии. Мин үс хостоох киэҥ-куоҥ дьиэҕэ соҕотоҕун олоробун. Нэдиэлэҕэ үс күн манна сарсыардаттан түүн буолуор диэри сылдьабын, дьиэм иччитэх хаалар диэн. Сура бу дьону дьиэтигэр дьукаах ыҥыртаабыта. Кэбиис, биһиги ыччаттарбыт ыһыылара-хаһыылара, ытаһыылара-соҥоһуулара, айдааннара үгүс буолааччы уонна тугунан эһиги үтүөҕүтүн төлүөхпүтүй Биэчэ ис санаатын эппитэ. Хата бараммыт мин дьиэбин көрө охсон кэлиэҕиҥ, сөбүлээтэххитинэ бу киэһэ да көһөн кэлиҥ, Сураа кинини ыҥыртаабыт. Оттон төлөбүрүн чааһыгар мин харчы харчынан ылыам суоҕа, модисткабын диигин буолбат да миэхэ сылга биир-икки былаачыйаны тигэн биэриэххит, эһиги төлөбүргүт ол буолуоҕа. Маннык бэйэлээх эйэҕэс ламаҕай дьахтар ыҥырарын Биэчэ хайдах истибэттээх буолуо баарай, буолуо баарай аһаан бүтээт сура олорор дьиэтин көрө барбыттара. Кини дьиэтэ трактиртан соччо ырааҕа суох, Привозная уулуссаҕа турара. Олбуорун иһэ төһө да кыараҕаһын иһин ып-ыраас буолан олус үчүгэйэ. Дьиэ ис үс хостооҕо, туспа куукуналааҕа, биир хоско сураа олороро, икки хоһо иччитэх этилэр. Оо, ол-бу ханнык эрэ эргэ маллар тураллара. Ону көрөн Биэчэ олус сөхпүтэ. Кинилэр бэһиэ буолан, Биэчэ дьонун аах биир кыракый хосторугар симиллэн олороллоро. Онно кини холоотоҕуна бу дыбарыас. Баҕар бу дьахтары биһигини күлүү оҥостон дьиэтигэр дьукаах ыҥырбыта буолаара буолара буолаарай дии санаан Биэчэ, «Кырдьык, манна биһигини дьукаах ыҥыраҕыт дуо?» диэн ыйыппыта. «Кырдьык буолумна, эһигини көрөөт мин хайдах эрэ олус сөбүлээтим уонна дьиэбит кыараҕас диэбиккитин истэн аһынным. Ол иһин эһигини дьиэбэр дьукаах ыҥырабын. Мин манна соҕотохпун, олус чуҥкуйабын. Эһигини оҕолордоох дьону кытта бииргэ олордохпутуна кэм аралдьыйыам, сэргиэм буоллаҕа дии. Баһаалыста кэлиҥ бу иччитэх турар икки хос эһиэнэ, киирэн олоруҥ Сураж диэннэри кинилэри бэрт истиҥник ыҥыртаабыта. Петя туох да диэн булбатаҕа хайдах быһаарабытый диэбиттии кэргэнин Сергей сирэйин-хараҕын одууласпыта кэтээбитэ. Сергей күп-күөх иччитэ суох хараҕынан мээнэ көрөн турара туох да диэн быһаарбатаҕа, саҥарбатаҕа. Биллэн турар, кини Сураны кытта көссүүлэспитэ эбитэ буоллар, үөрүүнү кытта манна дьукаах кэлэргэ сөбүлэһиэ этэ. Оттон кэргэнэ Петя уонна көссүүтэ Сура биир дьиэҕэ олороллоруттан кини кыбыстара, дьиксинэрэ. Иккис 11-ис Ол кэмҥэ дойду үрдүнэн ас-таҥас булар олус күчүмэҕэй, өскөтө нэп көҥүллэммэтэҕэ буоллар, сутааһын буолара чахчыта. Сергей Шустер дьонунаан Сурааҕа дьукаах кэлбиттэрэ. Сураалаах Петя икки ардыларыгар уу тэстибэт дьүөгэлии буолбуттара, бары биир кэргэннии курдук аһыыллара-таҥналлара. Сураа трактиртан эт Үчүгэйин, ас амтаннааҕын аҕалара, ону Биэчэ астыыра, дьиэни барытын кини көрөрө-харайара. Маҥнай дьукаах кэллэхтэрин утаа Биэчэ икки былаачыйаны сурааҕа тикпитэ. Былаачыйалар киниэхэ халыыпка кутуллубут курдуктара, олус астыммыта, үөрбүтэ. Сергей Шустер аны уруккутун курдук доҕотторунаан атастарынаан арыгылаабат, кинилэр хампаанньаларыгар сылдьыбат буолбута. Сураа трактирыгар сылдьар кэмигэр кини киэһэ онно аһыыра, арыгылыыра, Түүн үөһэ буолуута Сураалын онтон кэлэллэрэ, ону Петя утарсыбата. Оттон Сураа трактирыгар үлэлээбэт күнүгэр Сергей соҕотоҕун трактирга киэһэ киирэн аһыыра уонна арыгылыыра. Онно өр буоллаҕына, хойутаатаҕына Сураа киирэн Петяҕа «Сергейбит тоҕо эрэ хойутаата, аны арыгыны наһаа иһэн Онно охтон хаалаары Биэтэ бараммыт кинини дьиэтигэр аҕалыах диирэ. Маҥнай утаа Биэтэ хаста да Сураалыын трактирга барсан холуочук Сергейи аҕалаллара. Онтон Биэтэ кыра оҕолорун утуппакка, ороннорун булларбакка Сергейи сылгылаһа барар кыаҕа суох буолуталыыра. Сура Мательевна бу оҕолорбун ороннорун булларарым утуталыырым баар, барсар кыаҕым суох. Төһө да арыгылаабытын иһин дьиэтигэр кэлиэҕэ диир буолбута. Кэбис Биэчэ онно итирэн баран ол-бу буола сылдьыаҕа, мин бэйэм бараммын кинини аҕалыым диирэ уонна таҥна охсон Сура барара. Арыт киэһэ сотору соҕус ардыгар бэрт өр буолан баран Сура холуочук Сергейи дьиэтигэр аҕалара. Биэтэ манна Сура Штериҥҥэ дьукаах кэлиэҕиттэн ыла көрүҥнүүн тупсубута, билигин бэйэтин толору дьоллооҕунан ааҕынара. Бэлэм аска уонна дьиэҕэ олорор буолан Сергей ылар хамнаһыгар соччо кыһаммат этэ. Оттон Сергей аны үлэлиир ыскылаатыгар атаастара доҕотторо мустар арыгылыыр идэлэммиттэрэ. Сура Штернери кытта кинилэр дьукаах олороллоруттан үөрэрэ, сөбүлүүрэ. Иһигэр дьахтар баҕардаҕына өлбүт да киһи күлүө диэн дьон этэрэ сөп эбит дии саныыра. Билигин киниэхэ бэйэтигэр да, кэргэттэригэр да үчүгэйэ, табыгастааҕа. Сергей Шустердаах дьукаах Сура Штернергэ кэлбиттэрин туһунан ыаллара, билэр дьонноро «Сура Штернер барахсан үтүө да санаалаах эбит, көрбөккүт дуо Сергей Шустердааҕы кыараҕастык, кырыымчыктык олороллорун аһынан дьиэтигэр ылбыт буолбат дуо» диэн сорохтор Сураны арбыыллара, хайгыыллара, оттон атыттар Сура Штернери үчүгэйдик билээччилэр сиилээбит-хоһулаабыт курдук мичээрдииллэрэ уонна этэллэрэ: «Сура үтүө санаалаах ааттаах ээ, трактир аһан байаары икки кыра кыргыттардаах огдообо аҕаһын Этли оһоҕо суох тымныы сарайга үүртэлээбитэ. Ол сордоохтор кыһын тоҥон өлө сыспыттара. Кырдьык үтүө санаалааҕа буоллар кинилэри дьиэтигэр ылыа, аһыныа этэ буоллаҕа дии. Ээ, туох да диэбиккитин Сураж Штейнер Сергей Шустердаахха туох эрэ ураты интэриэстээх буолан кинилэри дьиэтигэр ылла ини, дэһэллэрэ сорохтор. Туох интэриэстээҕэ биллэр, диэччилэр эмиэ бааллара. Сергей кэргэнэ Бетя Америкаҕа үс сыл буолан кэлбитэ. Онно иистэнэргэ үөрэммит сурахтааҕа. Бетяны иистэннэрээри таҥаһын тиктэрээри ылбыта чахчы. Ол тулаайах туох да идэтэ суох аҕаһын Этли дьиэтигэр олордон тугу туһаныаҕай? Кэбис ол эрэ, ол эрэ буолбатах курдук мин истэбин. Муотул Точиловскайдааҕы бары үчүгэйдик билэр дьахтар саҥа аллайбыта. Сура ол Сергей кытта көссүүлэһэрин курдук мин истибитим. Пахайбын даҕаны эр киһи барынан ити чачара сытыйбыт мэлдьи итирик дуу, холуочук дуу сылдьар Сергейи кытта хоонньоспут үһүө дэһэ-дэһэ дьахталлар күлсэллэрэ. Кэбис ити курдук этимэҥ, баҕар ити чачара сытыйбыккыт үчүгэй, үчүгэйэ уратыта буолуо. Сорох дьахталлар өттүктэригэр имнэнсэн кэбиспиттэрэ. 1924 сыллааҕы тохсунньу ый Тирасполь куоракка урукку дьылларга хаһан да тымныйбатаҕын тымныйбыта, оһоҕо суох чараас хаптаһын эркиннээх сарайга кыстаан олорор Этил кыргыттарынаан баар-суох бөхтөрүн үрдүнэн утуйаллара. Этил улахан кыыһа Клара тулуйбатаҕа, дьүөгэтигэр баран ичигэс дьиэҕэ утуйан кэлэрэ. Оттон кыра кыыһа Суоппуйа ийэтиттэн арахпат, ханна да барбат этэ. Кыыһын Суоппуйаны аһынан Этил хаста да Киниэхэ Софа, манна тоҥон өлүөҥ, ийэҕин эйигин ыалга илдьэн ичигэс дьиэҕэ хоннорум диэбитэ суох, Суоппуйа туох иһин буолбата, ыалга баран хонуон баҕарбатаҕа. Этил баҕарбата. Этил ыалга таҥас сууйан сууйа сылдьан балтын Сура туһунан биирдэ дьахталлартан «Балтын Суурка букатын туора дьону шустердары дьиэтигэр дьукаах ылан олордор дии. Кинилэр оннуларыгар эһигини да ылыа олордуо эбит» дииллэрин истибитэ. «Дьукаах олордон биһигиттэн тугу туһаныай?» диир Этил. «Биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүккүт буолбат дуо? Эһигини аһыныа да эбит. Оннугун оннук этибит да биһиги балтыбыт Суурка ураты майгылаах, кимиэхэ да үтүөнү үчүгэйи оҥорбута диэн суох. Мэлдьи бэйэтин иннин киниэхэ туһалаах эрэ көрөр идэлээх» дии-дии Этил хараҕын уутун соттубута. «Аҕабыт өлөөрү сыттаҕына дьиэбитин бэйэтигэр кэриэс суруйтаран ылбыт, оттон ийэбит эрэйдээх кыаммат киниэхэ туһалаабат буолбутугар, туора киһитээҕэр куһаҕаннык сыһыаннаспыта, киниттэн киэр хайыспыта. Оннооҕор өлбүтүн кэннэ киниэхэ чугаһаабатаҕа, хаһан эрэ кини итиннигэ бэйэтин хаарыйара буолуо, диэбитэ уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Эһиги Точиловскайтан хаалбыттар билигин үһүөҕүт дии, бары тус-туһунан майгылааххыт, ити туохтан буолуой? дьахталлар сураспыттара. Мин ийэбин Миэрилии удьуордаабыппын уонна дьонум быстар дьадаҥы, тиийиммэт-түгэммэт кэмнэригэр иитиллибитим, кыра сааспыттан үлэҕэ көлүллүбүтүм. Оттон Хаайа кими удьуордаабыта буолла билбэппин. Эмиэ да аҕабыт муотул майгыта майгылаахха дылы эмиэ да атыннаах. Кини миигиттэн балыс буолан мин курдук үлэҕэ Көлүллүбэтэҕэ, эрэйи-муҥу көрбөтөҕө. Суурка аҕабыт бокуонньугу удьуордаабыт да, хата аҕабыт кинини олус атаахтатан баһыгар ытыннаран кэбиһэн наһаа барбыт. Киниэхэ аһынар сүрэх диэн суох, киһилии үтүө үчүгэй майгы мэлигир диэн баран Этил үөһэ тыыммыта. Туох да уруута-хаана буолбатах туора дьону Шустердааҕы аһатар таҥыннарар дии, бараҥҥыт киниттэн саатар эргэ кэппэт буолбут таҥаһыттан көрдөөн ыл эбээт. Улахан трактиры тутар дии, эйиэхэ ордор аһылыктарын тобоҕун да биэриэбит, бу курдук сылдьаҥҥыт аны кыргыттаргын хоргутан өлөртүөҥ, биир кыыскын саатар балтыгар сурааҕа трактирыгар биэрэҥҥин аһаттарыаххын Кыысчааны босхо аһатыаҥ кэрэйэр буоллаҕына илии-атах гынан көмөлөһүннэрдиҥ ээ дэһэллэрэ, сүбэлииллэрэ. Күн сарсын саатар ити кыра кыыспын Сафаны иһит сууйтара ыл диэн көрдөһө барыам дии-дии Этил хараҕын уутун соттубута. Кырдьык Этил сарсыарда туран кыра кыыһын Суоппуйаны баттаҕын тараан, баар-суох таҥаһын таҥыннаран, батыһыннаран трактирга илдьибитэ. Сураа трактирыгар үлэлиир, дьаһайар уочараттаах күнэ этэ. Этил кыыһынаан Суоппуйалыын киирэннэр аан аттыгар умнаһыт курдук сукуллан турбуттара. Сураа кинилэри көрө-көрө көрбөтөҕө буолан киэр хайыспыта уонна хотун быһыытынан үлэһиттэригэр оннук-маннык дьаһаллары биэртэлээбитэ. Ол сылдьан били Сергейи көһөтөн олордоҕуна ити аҕаһа Этил кэлэн эргэ кэппэт буолбут таҥастаргын бэрис диэбитин, онно биһилэҕин күндү тааһа сүппүтүн өйдүү түспүтэ. Эмиэ ити сиэхсит тоҕо кэллэ, аны туохпун сүтэртэрээри гынарый диэн дьиксинэ санаабыта. Онтон утаа соҕус көрө турбахтаан көрөн турбахтаан баран, аны туохпун сүтэртэрээри киирдиҥ, тоҕо кэллигит диэн ыйытта. Суурка эн биһигини көһөртөөбүт оһоҕо суох сарайгар тоҥон да хоргуйан да өлөөрү гынныбыт. Бэйэҥ бараҥҥын икки хараххынан көрөн сөбүлэһэн көспүтүҥ дии уонна миигин буруйдаары гынаҕын дуу? Сура аҕаһыгар бардьыгынаабыта. Кырдьык бэйэм өйдөөн көрбөтөх буруйдаахпын. Онно эйигин буруйдаабаппын. Саатар бу балтыгын манна иһит сууйааччынан ыл. Айаҕар аһаахтыа, ичигэс сиргэ сылдьаахтыа этэ диэн Этил балтытыттан ытыахча аҕай буолбутун буолбут куолаһынан көрдөспүтэ. Бу дьүһүннээх кыысчааныҥ үлэлээн аһыыр айаҕын толуйуо үһү дуо? Сура сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйыппыта. Дьон аһаабыт иһитин остуолтан хомуйуо, сууйуо буоллаҕа дии. Онтон ураты туох үлэни киниэхэ үлэлэтиэххиний? Ол да кини айаҕар аһыырын боруостуо суоҕа дуо? Этил балтытыттан ыйыппыта. Сура утаа соҕус саҥата суох турбахтаабыта, онтон кыра кыысчааны аһаммыта эбитэ дуу, үүнэн, үүрэн таһаарыан дьонтон сааппыта дуу. Чэ сөп, хааллар, баран иһит сууйааччыларга көмөлөстүн, диэбитэ уонна кэлэн Суоппуйаны окумалыттан ылан иһит сууйааччыларга киллэрбитэ. Суоппуйа 14-үн туолан саҥардыы 15-игэр баран эрэрэ, эт тута илик эдэркээн, хатыҥыр кыысчаан, кини иһит сууйааччы дьахтар ыйыытынан трактир саалатыттан бэҕэһээ киэһэ дьон аһаабыт иһиттэрин хомуйан аҕалтаабыта уонна сууйан букунайан барбыта. Кини аччык этэ, бэҕэһээ киэһэ биир тоорохой хара килиэби сиэбититтэн эрэ сылдьара сиэбитинэн эрэ сылдьара. Иһит сууйар хосторугар тилийэ ас астыыр куукуна, онно басхайбыт суон тетя Маша, повар дьахтар, ньалҕайбыт улахан хобордооххо эмис эт тоорохойун ыһаарылыыр, сыта кыысчаан муннун кычыгылата иҥсэтин көбүтэрэ. Ол эрээри Суоппуйа тугу гыныах тыа баарай аччыгыттан аһыан баҕарарыттан мэйиитэ эргийэрэ хата биир тэриэлкэ обургу соҕус тоорохой эти дьон тобох хаалларбытын булан ким да көрбөтүнэн айаҕар укпута уонна аргыый ыстаан сыҥааҕын хамсаппыта. Ол эти сиэбиттэн сиэбититтэн хайдах эрэ хараҕа сырдаабыта, эти амсайбатаҕа бэрт өр буолла. Эт амтанын минньигэһэ дьикти этэ. Күн ортото трактиры аһыахтарын аҕай иннинэ Сураа куукунаҕа киирэн «Тетя Маша, кыргыттары аһат» диэбитэ. Тетя Маша маҥан халаатын сиэҕин тоҕоноҕор диэри ньыппарынан баран модьу-таҕа илиитинэн быар куустан булҕайан туран «Чэйиҥ, кыргыттаар, кэлиҥ, дэлбэрийиҥ» диэн ыҥыртаабыта. Иһит хомуйааччылар, ас таһааччылар уонна иһит сууйааччылар, трактир муостатын сууйааччылар, сотооччулар тэриэлкэ тутуурдаах куукунаҕа киирбиттэрэ. Тетя Маша астаабыт борщуттан биирдии поварешканы баһан дьахталлар тэриэлкэлэригэр кутуталаабыта. Суоппуйа ас ыла атыттары үтүктэн тэриэлкэҕэ тутуурдаах тетя Машаҕа кэлбитэ. Ону повар дьахтар атыҥыраабыт курдук көрө-көрө «Сураа Матвеевна, саҥа үлэһит ылбыккын дуу?» диэн ыйыппыта. «Иһит суруйааччыларга көмөлөһүннэрэ ылбытым» диэбитэ аҕаһа Суура. Дьэ ол эрэ кэнниттэн тетя Маша кыыска биир поварешка борщу тэриэлкэтигэр кутан биэрбитэ. Аччык кыысчаан онно топпотоҕо. Үлэһит кыргыттар борщу иһээт, тэриэлкэлэрин туппутунан эмиэ тетя Машаҕа барбыттара. Суоппуйа кинилэри батыспыта. Повар дьахтар кинилэргэ ыһаарыламмыт хортуоппуйдаах биирдии-иккилии тоорохой эти тэриэлкэлэри уурталаабыта. Аһаан бүтээт аһаабыт тэриэлкэлэрин. сууйталаабыттара. Ол кэнниттэн тетя Маша өттүк баттанан былҕаллан туран «Кыргыттаар, тоттугут дуо?» диэн ыйыппыта. Ким эрэ «тоттум» эбэтэр «топпотум» диэн хардарбатаҕа. Бары үлэлиир сирдэригэр тарҕаспыттара. Сура трактир аанын аспыта, аҕыйах киһи киирэн аһаабыттара. Суоппуйа ол дьон аһаабыт иһиттэрин хомуйан аҕалан сууйан туран Трактир аһылыннаҕына дьон биирдэ тоҕо анньан киирэн аһыыллара буолуо дии саныыра сыыһа эбит. Күнүс бэрт аҕыйах киһи аһаабыттара. Дьон сылдьыбат аһаабат эбит, иһит сууйуута аҕыйах буолсу диэн иһигэр үөрэ санаабыта. Киэһэ халлаан хараҥарыыта трактир аана сабыллыбат буолбута. Дьон толору симиллибитэ, ас таһааччы кыргыттар бокуойа суох кэл да кэл, бар да бар, сүүр да сүүр буолбуттара. Киэҥ сааланы кэрийэ сылдьан Суоппуйа остуоллартан дьон аһаан бүппүт иһиттэрин хомуйара уонна сууйара үлэтэ бэрт үгүс этэ. Киэһэ хойут трактирга аһааччылар, арыгылааччылар сэдээбиттэрин кэннэ күлүк курдук ханнык эрэ дьонно киирэн үөһэ хосторго ааһаллара, кинилэргэ ас таһааччы кыргыттартан Суоппуйа ыйыппыта: «Ити дьон аһаабыт иһиттэрин тахсан мин хомуйабын, сууйабын дуо?» диэн. «Суох-суох, кинилэр барбыттарын кэннэ, Сура Матвеевна дуу, Надежда Ефимовна дуу эттэхтэринэ, соруйдахтарына эрэ хомуйуоҕуҥ» диэбиттэрэ. Ити үөһэ хосторго аһыыр туох дьонуй?» Суоппуйа дьиктиргээн сураспыта. Яшка грузин дьоно уонна доҕотторо контрабандистар диэн сибигинэйэн эппиттэрэ. Кимнээҕи туох дьону ити контрабандистар диэн эппиттэрин Суоппуйа өйдөөбөтөҕө билбэтэ. Арыт Яшка грузин дьонноруттан, доҕотторуттан уратылар бэрт баай мааны таҥастаах таҥастаахтар үөһэ хосторго киирэллэрэ-тахсаллара. Кинилэр тустарынан Суоппуйа сураспытыгар ас таһааччы кыргыттар «Ити дядя Миша дьонноро, манна мустан бараннар түүн өрүс уҥуор күрээччилэр» диэн сибис гынан эппиттэрэ. Суоппуйа саҥа үлэлээн эрэр буолан кимнээхтэри да билбэтэ. Трактир хаһаайкалара Сура уонна Надя тугу дьаһайалларын этэллэрин үлэлиирэ. Түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ хаһаайкалар дьаһал эрэ биэрдэхтэринэ трактир сабыллара. Суоппуйа өлө сылайан нэһиилэ хамсыыр буолан дьиэтигэр барара кэлин кэлэн ийэтин хоонньугар киирэн утуйара. Арай биирдэ түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ Суоппуйа дьиэтигэр бараары таҥнан букунайа турдаҕына аҕаһа сураа «Сарсыарда эрдэ кэлээр, үөһэ хосторго дьон аһаабыт иһиттэрин хомуйуоҥ уонна сууйуоҥ» диэбитэ. Онно билигин да дьону Олорор аһыыр дуо? Суоппуйа сарсыарда эрдэ кэлиэн кэриэтин билигин хомуйан сууйаары ыйыппыта. Аккаары, ити курдук хаһан да сураспат буол! Сура кыысчааны саба саҥаран кэбиспитэ. Уонна ханнык эрэ холуочук, хааһа көстүбэт кып-кыһыл сирэйдээх киһитин хонноҕун анныттан өйөөн үөһэ тахса турбута. Оһоҕо суох тымныы дьиэтигэр кэлэн Суоппуйа ийэтин хоонньугар киирэн сыппыта да, сылайбыта бэрт буолан уута кэлбэтэҕэ. Бэрт өр ийэтин хоонньун сылааһыгар бигэнэн сыппыта. Ийэтэ Этил сарсыарда Суоппуйаны нэһиилэ уһугуннарбыта. Кыыс трактиртан икки бэрэскини аҕалбытын ийэтигэр биэрбитэ. Этил ону көрөн курус гына түспүтэ. «Балары трактиртан уоран аҕаллыҥ дуо?» куттаммыт куолаһынан ыйыппыта. «Суох ийээ, миэхэ тетя Маша биэрбитэ», диэбитэ кыыс. «Аҕаһыҥ Сура ону билэр дуо?» «Билбэт. Ас астааччы повар тетя Маша миэхэ дьиэҕэр илдьэн сиэр диэн биэрбитэ диир Суоппуйа. Аны ким да эйиэхэ биэрдин, ылыма. Аҕаһыҥ сурка эрэ биэрдэҕинэ кини көҥүллээтэҕинэ ылар уонна аҕалар буол. Аны эйигин уорбуккун диэн буруйдуоҕа. Оччоҕо Ийээ, тетя Маша миигин аһынан биэрбитэ, дии-дии Суоппуйа бэрт тиэтэл муҥунан таҥнан хачыгырайбыта. Тоойуом, эрдэ эбээт, тоҕо бу курдук тиэтэйэҕиний? Аҕаһым сураа сарсыарда эрдэ кэлээр диэбитэ дии-дии Суоппуйа тахсан барбыта. Кыыһа Суоппуйа үлэтигэр барбытын кэннэ Этил өр соҕус санааҕа ылларан таалан олорбута. Ол кэмҥэ улахан кыыһа Клара киирбитэ. Тымныы дьиэ иһигэр тула холоруктаабыта. «Ыччыы, манна тымныыта бэрт» диэбитэ. «Тоойуом, примуска чэйдэ сылытыым, итии чэйи истэхпитинэ сылыйыахпыт» дии-дии Этил бөҕөр саҕар бүрүнэн турбута. «Мин дьүөгэбэр чэйдээбитим, топпун. Манна тымныыта бэрт, кинилэргэ барыыһыкпын. Дьиэлэрэ ичигэс диэн баран Клара тахсан элэс гынан хаалбыта. Этил чэй сылытынан испитэ, Суоппуйа аҕалбыт бэрэскилэрин сиэбитэ. Ол олорон мин икки кыргыттардаахпын, Клара уонна Суоппуйа. Кинилэр характердарынан букатын маарыннаспаттар. Суоппуйа аһыныгас сүрэхтээх, төһө да аччыгыйын иһин тугу киниэхэ бэрсибиттэрин соҕотоҕун сиэбэт, туһаммат, миэхэ аҕалар. Аҕаһын Клараны кытта үллэстэр. Оттон Клара Суох, кини итинник буолбатах, сүрэҕэ чоруун, аһыныгаһа суох дии санаабыта. Онтон бэйэтэ Бэйэтин эрэйдээх олоҕун эргиппитэ, үлэттэн уонна кыһалҕаттан ураты биир да үчүгэй күннээҕин кини өйдөөбөтө. Кыыһым Суоппуйа ама, эмиэ мин курдук эрэйдээх кыһалҕалаах олоҕу олорор дьылҕалааҕа буолуо дуо дии санаан ыараханнык үөһэ тыыммыта. Кини эмиэ мин курдук кыра сааһыттан ыар үлэҕэ үлэлээн, көлүллэн эрээхтиир. Суурка туох ааттаах аһыныгаһа суох муус сүрэхтээх төрөөбүт баҕайы эбитэ буолла, саатар ити кыракый кыысчааны балтын аһыныа харыстыа да эбит, куһаҕаны оҥоруу иэстэбилэ суох буолбат дииллэр, ама саатар ону өйдөөбөтө билбэтэ буолуо дуо Сура Штернер уонна Надя Парканская тутар трактирдара кыраныысса таһыттан табаары таһар контрабандистар уонна кыраныысса нөҥүө күрээччилэр куутуйалара саһар уйалара буолбута. Онтон трактиры тутааччы хаһаайкалар олус барыһыраллара. Контрабандистар аҕалар табаардарын ылааччы уонна хорҕотооччу Яшка Грузин, кини дьиҥнээх омуга да, аата да уонна араспаанньата да чуолкайа биллибэтэ. Дьон кэпсииринэн аҕата грузин, ийэтэ еврейка эбиттэр үһү. Ол иһин кинини дьон Яшка Грузин диэн ааттыыра. Төрөөбүт уонна улааппыт сирэ Бендера куорат. Кини онно уонна Каушан куоракка бэрт үгүс билсэр доҕоттордооҕо. Бессарабияны румыннар былдьаабыттарын кэннэ Яшка Грузин Грузин хаста да Бендераҕа уонна Каушаҥҥа кистэлэҥинэн бара сылдьыталаабыт, бэйэтэ Тирасполь куоракка олоҕурбут. Бендератааҕы уонна Каушаннааҕы доҕотторо кини сакааһынан контрабанднай табаары аҕалаллара, ону Яшка Грузин бу Сураж Тернер уонна Надя Перканская тутар трактирдарыгар кистэтэрэ, саһыарара. Мантан билсэр дьонноругар куорат нэпманнарыгар атыылыыра, тарҕатара. Оттон сэбиэскэй былаастан омук сиригэр күрүүр дьону мунньан туоратааччы Миша Миша диэн бэйэтинэн ааттатааччы, дьиҥнээх кини аата да, араспаанньата да, ханна төрөөбүтэ төһө баайа эмиэ биллибэтэ. Кини сэбиэскэй былаастан күрээччилэри үксүлэрин Ананьевтан, Гроссуловаттан, Колыматтан, Жмеринкаттан, Винницаттан уонна Одессаттан булуталаан аҕалтыыра. Кинилэр үксүлэрэ революция иннинээҕи улахан баайдар, фабриканнар, ыраахтааҕы былааһын үрдүк сололоох чиновниктара, баай помещиктар аҕабыттар этилэр. Дмитрий өрүһү туоратарыгар кыһыл көмүһүнэн эрэ ылара. Тирасполь куоракка аҕалтаан бу дьахталлар тутар трактирдарыгар түмэрэ, хорҕоторо. Ол кэмҥэ Днестр өрүс хаҥас кытылын сэбиэскэй өттүн Григорий Иванович Котовскай кавалерийскай биригээдэтиттэн биир эскадрон ананан маныыра. Кинилэргэ хас Днестр өрүс хаҥас кытылыгар баар сэлиэнньэлэртэн Кыһыл дружина диэн баҕа өттүнэн Днестр кытылын манааччылар көмөлөһөллөрө. Түүн биирдэ-иккитэ биэс-алта кавалеристар аналлаах учаастактарын кэрийэллэрэ. Ол ардыгар Кыһыл дружина дьоно эмиэ биирдэ дуу, иккитэ дуу Днестр кытылын сатыы кэрийэллэрэ, көрөллөрө. Кинилэр сүрүн сорудахтара румыннары Днестр өрүс хаҥас кытылыгар таһаарбат эбээһинэстээхтэрэ. Биир-икки киһи Днестри туорууругар кинилэр соччо аахайбаттара, кыһамматтара, ону туһанан контрабандистар да, күрээччилэр да көҥүл кэриэтэ сылдьаллара. Днестр өрүс хаҥас кытылын Румынияны кытта демаркационнай линия манабылын 1924 сыллааҕы ахсынньы ыйтан ОГПУ пограничнай охрана талбыта. Ол эрээри Тирасполь куоракка саҥа пограничнай этэрээт тэриллиитэ 1925 сыллааҕы ыам ыйыгар диэри тиийбитэ. Ол кэмҥэ син урукку курдук кыһыл дружина дьоно маныыллара. 1925 сыллааҕы ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн Днестр өрүс хаҥас кытылыгар тэриллибит пограничнай заставалар демаркационнай линия манабылын бэйэлэрин илиилэригэр ылбыттара. Днестр өрүһү туорааччылары, контрабандистары, күрээччилэри үгүстэрин тутуталаабыттара. Кинилэртэн Днестр өрүс хаҥас кытылыгар контрабандистары кимнээх куутуйалыылларын, сэбиэскэй былаастан күрээччилэри ким туоратарын, кинилэр ханна мусталларын хорҕойоллорун истибиттэрэ. Трактирга Тирасполь куораттааҕы погранзастава начальнига киирэн, эһиги трактиргытыгар контрабанднай табаары кистиигит уонна күрээччилэри хорҕотоҕут куутуйалыыгыт, өскөтө аны оннугу оҥороргутун билиэхпит да, трактиргытын саптарыахпыт диэн сэрэппитэ. Биһи трактирбытыгар бэрт үгүс киһи киирэ сылдьар аһыыр, кинилэр кимнээхтэрин, туох былааннаахтарын санаалаахтарын биһиги билбэппит диэн трактир хаһаайкалара мэлдьэспиттэрэ. Эһигини сэрэттибит, ону истибэккэ инники өттүгэр контрабанднай табаары кистиэххит, кыраныыссаны туорааччылары хорҕотуоххут, онтугут дакаастаныа да хаайыллыаххыт диэбитэ погранзастава начальнига. Суох ити сэрэтиини истибэтэхтэрэ, кыһыл көмүһү ылар үлүскэнигэр байар баҕатыгар атын. дьахталлартан уһулуччу таҥнаары-симэнээри уруккуларын курдук Яшка грузин кистэтэр контрабанднай табаарын кистииллэрэ, Мишабын диир киһи аҕалтыыр күрүөйэхтэрин туспа хоско саһыаран аһаталлара, куутуйалыыллара. Уларытыылара ол дьонтон ылар төлөбүрдэрин үрдэппиттэрэ. 1925 сыллааҕы күһүөрү сайын Мишабын диир киһи түөрт кыраныыссаны туораан омук сиригэр күрээччилэри аҕалтаан хорҕоппутун, ол дьону Днестр өрүһү туоратаары илдьибитин пограничнай наряд туппута. Онтон сылтаан пограничниктар трактирга кэлэн дьэҥдьиир оҥорбуттара. Яшка Грузин кистэппит контрабанднай табаардарын булбуттара. Аны трактирга засада оҥорон Яшка Грузины контрабандистарын кытта быччаччы тутуталаабыттара. Кинилэри кытта трактир хаһаайкаларын Сураж Штернери уонна Надя Проканскаяны пограничнай отряд штабыгар илдьибиттэрэ. Ыйтан ордук кэм устата олордон кинилэри доппуруостаабыттара, ол эрэ кэнниттэн босхолообуттара. Бу кэмҥэ куорат Советын ситэриилээх комитета кинилэр пограничниктар сэрэппиттэрин истибэккэ, трактирдарыгар контрабандистары уонна кыраныыссаны туорааччылары хорҕотоллорун иһин трактиры саппыта, дьиэни куоракка саҥа тэриллибит иистэнээччилэр кыһыл иннэ артыалларыгар биэрбитэ. Байа-тайа олорбут трактирдары сабыллан, Сура Штернер дьукаахтарын урукку дьиэлэригэр төннөртөөбүтэ. Сергей киниэхэ сылдьарын курдук сылдьара, арыт хонон барара. Үһүс киһи хараҕа киэҥ, дииллэригэр дылы Сергей Шустер мэлдьи урукку дьукааҕар сурааҕа кэлэрин арыт хонон барарын дьон көрөрө. Ким эрэ Сергей Шустер кэргэнэ сибис гынан Сергейин урукку дьукаахытыгар мэлдьи сылдьарын арыт хонон барарын билэҕин дуу, суох дуу диэн ыйыппыта. Бетти дьэ сэрэйбитэ, туохтарын үтүөтүгэр сураа кинилэри икки сыл устата биир харчы дьиэ куортама суох аһатан таҥыннаран дьукаах олордуталаабытын. Чахчытын сымыйатын билээри Бетя биир киэһэ Сергей үлэлиир кэмэ бүтүөн иннинэ Сураа дьиэтин чугаһыгар кэлэн кэтээбитэ. Кырдьык, үлэтин кэнниттэн Сергей докумуоннаах бартыбыалын туора кыбыммытынан мэлэкэччийэн кэлбитэ. Кини Сураа дьиэтигэр киирээтин кытта бэрт сотору Сураа утуйар хоһун түннүгүн шторатын түһэрбиттэрэ. Биэчэ икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола кыыһырбыта. Тугу да гыныан булбатаҕа бачча өр кэм устата тугу да билбэккэ сэрэйбэккэ сылдьыбытыттан бэйэтэ бэйэтигэр абаккарбыта. Кирпииччэ чиэппэрэ олбуор анныгар сытарын харбаан ылбыта уонна Сураа утуйар хоһун түннүгүн тааһын тоҕо бырахпыта уонна дьиэтигэр куоппута. Киэһэ эрдэ соҕус биллэр-биллибэт холуочук Сергей дьиэтигэр мэлэкэччийэн киирбитэ, Биэчэ кини ханна сылдьарын, хонорун билбитин биллэримээри тугу да билбэт курдук «Аһыаҥ дуо?» диэн ыйыппыта. «Суох, топпун. Ханна аһаатыҥ, арыгылаатыҥ?» Биир атаспар. «Атаһыҥ дьууппалаах дуу, ыстааннаах дуу?» Биэчэ эҕэлээх баҕайытык ыйыппыта. Сергей соһуйбут курдук кэргэнин Биэчэ сирэйин хараҕын көҕөрчү көрүтэлээбитэ, сэрэйбит, билбит дии санаабыта. Күнүүлүүгүн дуу? уордайан Сергей ыйыппыта. Кистээн көссүүлэһэ сылдьыаҥ кэриэтэ аһаҕастык киниэхэ барыаххын, Петя абаккаран ыйыппыта. Кимиэхэ? Кимиэхэ миигин ыытаҕыный? Сергей кыыһыран тырымтыбыта. Кимиэхэ буолуой? Көссүүгэр, сурааҕа. Билигин киниттэн кэллиҥ буолбат дуо? Сымыйаҥ, киниэхэ сылдьыбатаҕым, Сергей куолаһын соноппута кыыһырбыт курдук хардарбыта. Сымыйаҥ диигин. Кинилиин кырабаакка сытан эрдэххитинэ түннүгүн тааһын мин кирпииччэнэн тоҕо бырахпытым, сааппаккын даҕаны мэлдьэһэ олороҕун, Петя абаккатыгар хаһыытаабыта. Кырдьыга арыллан Сергей тугу да саҥарбатаҕа чачархай кыламаннаах күөх хараҕынан мэлээриччи көрө-көрө тоҕо эрэ мичээрдээн уоһа ыппайбыта. Онтон саҥата суох олорбохтоон баран таҥаһын сыгынньахтанан кырабааттарыгар сытаары гыммыта. Биэчэ сытыарбатаҕа, «Көссүүгэр сурааҕа бар, эбэтэр итиннэ сытан утуй» дии-дии Биэчэ эргэ оһонун ылан сиргэ бырахпыта. Сергей саҥата суох, сону тэлгэнэн, бинсээгинэн саба бүрүнэн сыппыта. Кини ити курдук утуйа үөрүйэх этэ. Итирэн баран бэрт үгүстүк ити курдук сиргэ утуйара. Ол кэнниттэн хас да хонукка сурааҕа кини барбат, сылдьыбат, арыгылаабат даҕаны буолбута. Үлэтин кэнниттэн лоп-бааччы дьиэтигэр кэлэрэ, Петя кинини кытта кэпсэппэт, кини диэки көрбөт даҕаны этэ. Сергей Шустер бу күннэргэ иһигэр «Кэбис, сураҕа аны сылдьымыым, Петябыттан көрдөһөн-ааттаһан иллэһим» диэн быһаарыммыта. Ол курдук уонча хонук ааспыта. Биир киэһэ Сергей ыскалаатын сабан дьиэтигэр бараары хомуна сырыттаҕына Сураа Штернер тиийэн кэлбитэ. Кини Киэргэниэҕинэн киэргэммит, таҥныаҕынан таҥныбыт мичээрдии-мичээрдии «Сережа, тоҕо мин дьиэбэр көстүбэт буоллуҥ?» диэн ыйыппыта. Сергей туох да диэн булбатаҕа, кыһыл сирэйэ ордук кытарбыта Сурааны саҥа көрөн эрэрдии чачархай кыламаннаах күөх хараҕынан одууласпыта. Сура ыйытар ыйытыгар хардатын көһүтэн турара. Сергей өр соҕус турбахтаан баран «Сура, үнүрүүн эн түннүккүн биэчэ кирпииччэнэн тоҕо бырахпыт эбит, кини билбит» диэбитэ. Сережа билбит буолан оттон биллэҕэ дии, мин дьиэбэр олороругар мин аспын аһыырыгар билэ-билэ билбэтэх курдук сылдьыбыта дии-дии Сураа Сергейи кууспута. Суох, урут кини билбэт этэ, дии-дии Сергей Шустер дьахтар илиитин бэйэтиттэн араастаабыта. Сережа, ыскалааккын сап, миэхэ барыах, эйиэхэ анаан бэрт минньигэс аһы астаатым диэн Сураа ыҥырбыта. Сергей саараабыта, тугу да саҥарбатаҕа, ыскалааты хатаабыта, пломбалаабыта, аны таһаҕас ыла ким да кэлбэт, Ылыахтаахтар бары кэлэн ылбыттара. Сураа, дьиэбэр барыа этим, диэбитэ. Сережа, кэргэҥҥиттэн Петяттан куттанаҕын дуо? Суох, тоҕо куттаннахпыный? диэбитэ Сергей эр киһитин биллэрээри кэргэниттэн куттанарын билинэриттэн саатын. Оччоҕо туохтан саарыыгын? Мин эйигин олус аҕынным, Сережа, чэ барыах, диэт Сура холорук курдук сөрөөн Сергейи дьиэтигэр илдьэ барбыта. Табыллыбатах олох. Иккис чаас. Бастакы. Киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор диэн өс хоһооно баар. Ити бэрт муударай уонна ох тыллаах өс хоһооно. Кырдьык, сорох киһи олоҕун толору дьоллоохтук оҕолорун, урууларын ытыктабылларын ылан, дьон үтүө тылын истэн, үйэтин сааһын моҥуур. Оттон сорохтор биирдэ бэриллэр муҥур үйэлэрин табыгастаахтык олорботтор. Үчүгэй үтүө бэлиэни кэннилэригэр хаалларбаттар, муҥураат олохтонон бысталлар. Оннук олохтоммуттартан биирдэстэрэ Сура Матильевна Штернер буолбута. Киһи оҕо эрдэҕинэ дьоно хайдах ииппиттэриттэн үксүгэр кини олоҕун инникитэ тутулуктаах. Кыра эрдэҕинэ ааҕааччы билэрин курдук Сураны аҕата олус атаахтатан, кини тугу этэрин, тугу көрдүүрүн барытын толорон ииппитэ. Сура Штернер олоҕор табыллыбатаҕа үксэ онтон этэ. Эдэр саастарыгар кыргыттар эргэ тахсан баран эмиэ кини курдук табыллыбатахтар үгүстэр. Ол эрээри кэлин бэйэлэригэр сөптөөх, табыгастаах киһини көрсөн, билсиһэн син эргэ тахсаллар, ыал буолаллар, дьоллоохтук олохторун олороллор, оҕолоноллор, урууланаллар. Оҕолоох уруулаах ыал ийэтэ буолбут дьахталлар атын эр киһини сөбүлүү таптыы көрбүттэрэ да, эбэтэр кэргэннээх оҕолоох ыал аҕатын атын дьахтар таптыыра эмиэ баар буолааччы, ол эрээри суобастарын, сааттарын сүтэрбэтэхтэр, ол таптыы көрбүттэн тастарыгар таһаарбаттар. Итиннэ киһи үксэ бу миэнэ, бу эйиэнэ диэн кытаанахтык тутуһаллар. Оннук өйдөбүлгэ төрөппүттэрэ оҕону кыра эрдэҕиттэн үөрэтэллэр, өйдөтөллөр, оттон сураа кыра атаах оҕо эрдэҕиттэн аҕатыттан үөрэммитэ, билбитэ бу миэнэ эрэ диэн. Кини тугу баҕарбытын, кимиэнэ да буоллун, ону аахсыбакка ыларга үөрэммитэ. Ааҕааччы билэрин курдук кини кэргэннээх, оҕолордоох, чэпчэки майгылаах, арыгыһыт аҥаардаах Сергей Шустеры кытта билсиспитэ, кинини таптаабыта, миэнэ диэбитэ. Сергейи үлэлиир ыскылаатыттан тутан илдьэ барбыта, дьиэтигэр ыыппакка эрэ оҥостон олорбута. Биэчэ күнүүлээн айдаарыан дьонтон саатара, оттон бу курдук икки саара ардыгар олоруон эмиэ баҕарбата. Биирдэ Сергей өлө итирэн баран дьиэтигэр хоно кэлбитэ, Биэчэ тугу да саҥарбатаҕа. Онтон ыла кини биир түүн Сура Штернергэ, биир түүн дьиэтигэр хоноро. Ылар хамнаһын барытын атастарын доҕотторун кытта арыгылаан барыыра, тиһэҕэр тиийэн Биэчэ бу курдук олороллорун сөбүлээминэ уулуссаҕа Сураны көрсөн, «Оҕолорум аҕаларын Сергейи тыытыма, киниттэн ураты эйиэхэ эр киһи көстүбэт дуо?» диэн ыйыппыта. Оҕолордоох даҕаны буоллун ээ, мин кинини таптыыбын, кини миэнэ. Мин дьахтар буолбаппын дуо, эр киһини таптыырым бобуулаах үһү дуо? диэн Сураж тиэнинэн утарыласпыта. Кини арыгыһыт, миигин эн миигин да дьоллооботоҕо, эйигин да дьоллуо суоҕа. Кинини тутуһума, бэйэҕэр тардыма. Петя ытамньыйа-ытамньыйа көрдөспүтэ, ааттаспыта. Арыгыһыт буоллун ээ, мин кинини таптыыбын дии-дии Петяны супту көрбүтэ. Киниттэн Сергейтэн ураты миэхэ ким да наадата суох. Эр киһиэхэ наадыйар буоллаххына бэйэҥ буллааҥ дии. Саатар оҕолору да аһыныа эбиккин, кинилэртэн аҕаларын былдьыыгын. Сура төһө да хоччорхой майгылааҕын иһин дьахтар дьахтара өппүтэ оҕолор тустарынан истээт, быһыыта сүрэҕэ тымыра хамсаабыта, аһына санаабыт курдук. Оҕолоругар ылар хамнаһын биэриэҕэ. Миэхэ кини хамнаһа наадата суох, оттон бэйэтин мин кимиэхэ да биэриэм суоҕа, кини миэнэ, диэт эргиллэ түспүтэ уонна киэр куоппута. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн кырдьык Сергей ылар хамнаһын үстэн иккитин оҕолорбор диэн Биэчэҕэ аҕалан биэрэр буолбута. Уонна оҕолорун аҕыннаҕына ый баһыгар-атаҕар харчы аҕалан биэрэ таарыйа холуочук кэлэрэ, арыт хонон барара. Биэчэ төрөппүттэрэ Аҕастара уонна балыстара ону абааһы көрөллөрө, кинилэр Биэчэни сэмэлииллэрэ. Сергей атын дьахтарга иирэн барда да, тоҕо кэлэрий, тоҕо эйиэхэ хоноруй? Кини миэхэ кэлбэт, оҕолоругар кэлэр. Биэчэ саатан-кыбыстан сири көрөн олорон дьонугар хардарара. Эйигин сирэн атын дьахтары булбута да, ол аата оҕолорун эмиэ таптаабат, кини эһиэхэ кэлбитэ, кэлбэтин, сылдьыбатын дэһэллэрэ. Петя төһө да таһыгар таһаарбатаҕын иһин Сергейи таптыыра. Кырдьыга кыыс эрдэҕинэ киниттэн атын уолаттары көрүөн да, кинилэри кытта билсиһиэн да баҕарбата. Эгэтин кэлин киниэхэ эргэ тахсан баран атын уолаттары көрүө дуо? Маҥнайгы икки сылын кинилэр дьоллоохтук олорбуттара. Онтон Сергей арыгылыыр, арастарын доҕотторун кытта уччуйан, хойутаан дьиэтигэр кэлэр буолбута. Петя эр киһи буоллаҕа дии, кыра оҕолорун кыра кытта бадьыыстаһа дьиэтигэр олоруо дуо дии саныыра. Итинник санаатыгар баһыйтаран кэргэнэ трактир тутааччы Сураж тиэринэри кытта булсуспутун, сылдьар буолбутун өйдөөбөтөҕө, билбэтэҕэ. Кырдьыга кини ону билиэн даҕаны, өйдүөн даҕаны сөп этэ. Кэнникитинэн хас киэһэ аайы Сергей дьиэтигэр хойутаан кэлэр арыт хонор буолуталаабыта. Ону Петя кинини таптыыр буолан уорбалаабата, сэрэйбэтэ. Күннэр, ыйдар, дьыллар ааһан испиттэрэ, сыыйа-баайа дьон-норуот олоҕо көнөн, ааспыт сэриилэри алдьатыылара абырахтанан, саҥа собуоттар уонна фабрикалар тутулланнар, дьон олоҕор наадалаах табаардары таһааран ас-үөл да үксээн барбыта. Саҥа экономическай политика кэмигэр эргиммиттэр, кыра ону-маны оҥорор мастерскойдары аспыттар улам муостан, үгүстэрэ сабыллан аҕыйаабыттара. Сэбиэскэй Сойууска социалистическай тутуу маҥнайгы пятилеткатын былаана оҥоһуллубута, дойдуну индустриализациялааһын саҕаламмыта. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар артыаллар тэриллибиттэрэ, Сорох сирдэргэ коммуналар, тыа баайдара баһылаан олорбут бастыҥ сирдэрин дьадаҥы уонна орто бааһынайдарга түҥэтии буолбута, онтон дьон олоҕо тэтимнээхтик сайдан барбыта. Этл улахан кыыһа Клара ыаллыы олорор оспуоччук еврей оҕонньор уолугар Наумҥа эргэ тахсыбыта. Эдэрдэр дьонноруттан арахсан туспа ыал буолбуттара. Наум уонна Клара Кыһыл иннэ артыалга киирбиттэрэ. Кинилэр дьиэлэригэр олорон имиллибит бараан тириититтэн кожух уонна барчатка, дьон кыһын кэтэр тулууптарын тигэллэрэ. Оттон Ылгын кыыһа Суоппуйа Павел Ткаченко Бессарабияҕа румыннар охранкалара муҥнаан-сордоон өлөрбүт комсомолецтарын аатынан куорат аан бастакы собуотугар үлэҕэ киирбитэ. Онно үлэлии сылдьан Тираспольга пограничнай этэрээккэ саҥа үлэҕэ ананан кэлбит эдэр командирга эргэ тахсыбыта. Онон урут быстан-ойдон олорбут Этл олоҕо эмиэ уларыйбыта. Кини билигин икки кыыһын икки ардыларыгар ыҥырыыга сылдьара. Сура итини дьонтон эрэ истэрэ бэйэтэ кинини кытта букатын уруурҕаспат, билсиспэт этэ. Балта Суоппуйа пограничнай охрана үлэһитигэр эргэ тахсыбытын сөбүлээбэтэ, сиилиир-симэлиир этэ. Хайдах кини сөбүлүөй, күннээн аҕай олорбут өлгөм дохуоттаах үгүс кыһыл көмүһү сомсор трактирын пограничниктар саптарбыттара. Ол иһин күөх фуражкалаах пограничниктар барыларын өлө абааһы көрүтэлиирэ. Дойду үрдүнэн саҥа бэрт үгүс улахан тутуулар саҕаламмыттара, элбэх фабрикалар уонна собуоттар тутулланнар, үлэһит илии тиийбэт үлүгэрэ буолбута. Оттон Сураж Тернер төрүөҕүттэн үлэлээбэтэх буолан дьиэтигэр олороро. Тирасполь куоракка эрэ буолуо дуо, дойду үрдүнэн омуктары кытта атыы лааппылара аһыллыбыттара. Муспут, хаһааммыт кыһыл көмүһүгэр кини онтон таптыыр таҥаһын сөбүлүүр аһын ылара. Билигин Сергей Шустер омук сиригэр тигиллибит көстүүмү кэтэрэ, омук сиригэр оҥоһуллубут таҥаһы таҥнара. Ол эрээри эппэккэ Мэлдьи тутуннахха төһө да элбэхтэн көҕүрүүр үгэстээх, ол курдук Сураж тренер мунньуммут уурумньу көмүһэ син көҕүрүүрэ. Сергей Шустер ону ол диэбэккэ мэлдьи доҕотторун атастарын кытта арыгылыыра, хамнаһыттан биир кэлтэгэй кэппиэйкэни аҕалбата, биэрбэтэ, бэлэмэ аһыыра, таҥнара. Ол үрдүнэн үлэлиир ыскалаатыгар ууруллар арыгыны уонна аһы бэйэтин бас билэрин курдук ылан иһэрэ, аһыыра. Кини Сураж тренери кытта төһө да ЗАГСата суохтарын иһин кэргэннии быһыытынан бииргэ олороллоро. 1930 сыллааҕы олунньу ыйга Сура уолламмыта. Аны онтун үөрүүтүгэр Сергей хас да күн устата доҕотторунаан арыгылаабыттара. Сураны оҕотунаан куорат родилкатыттан дьиэтигэр аҕаларыгар кини улахан итирик этэ. Аҕыйах хонон баран Сергей уолларын ЗАГСалата барбыта. ЗАГС үлэһитигэр Сергей Шустер оҕо төрөөбүтүн туһунан родилка биэрбит справкатын докумуонун көрдөрө биэрбитэ. Орто соҕус холуочук сылдьара. ЗАГС үлэһитэ кыыс уол төрөөбүтүн туһунан свидетельство толороору төрөппүттэр докумуоннарын көрдөөн ылан көрүтэлээбитэ. Онтон мунаахсыйбыт курдук Сергей Шустер диэки көрө-көрө «Төрөппүт аҕата эн дуо?» диэн ыйыппыта. «Мин-мин» диир. Ийэтэ ким диэний? Ийэтэ, ийэтэ Сура Маттельевна Штернер. Эһиги холбоспут кэргэннии буолбуккут туһунан докумуоҥҥут ханнаный? Суох, биһиэхэ оннук докумуон суох диэбитэ Сергей. Хайдах? Хайдах суоҕуй? кыыс дьиктиргээбит курдук ыйыппыта. Биһиги ЗАГСаламматахпыт. Оннук буоллаҕына оҕону төрөппүт ийэтин аатынан суруйарбытыгар тиийэбит, диэбитэ ЗАГС үлэһитэ кыыс. Сергей Шустер тугу да саҥарбатаҕа, кини сокуоннай үс уолаттардаах, онон киниэхэ син биир курдуга. Ити курдук Сура Матвеевна Штернер төрөөбүт уола Семен диэн ааттаммыта, аҕатын аатынан Сергеевич, оттон араспаанньата ийэтин араспаанньатынан Штернер диэн суруллубута. Сура Матвеевна ону истэн уонна көрөн маҥнай утаата хайда эрэ курутуйбут кэри-куру буолбута, онтон олорбохтуу түһэн баран санаатын көтөҕүнээри гыммыта: «Чэ, Сергей, туох буолуой, Семен Сергеевич Штернер да диэн буоллун ээ» диэбитэ. Ийэ сүрэҕэр төрөппүт оҕото күндү, ити айылҕа сокуона, онон Сурааҕа бу кэмҥэ уолуттан ордук кэрэ күндү аан дойду үрдүгэр суохха дылыта. Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн дьон олоҕо тупсан, күнтэн күнүн аайы сайдан барбыта, урукку кэм хаалынньаҥнара, тыа сирин баайдара, кулаактар этилэр. Тыа сиригэр колхознай тутул букатыннаахтык кыайан, кинилэри кылаас быһыытынан букатыннаахтык суох гыныллыбыта. Ол кэнниттэн социалистическай тутул куоракка уонна тыаҕа баһылаабыта, өрөгөйдөөбүтэ. Социалистическай тутул сүнньэ былаан уонна учуот. Ону олоххо киллэрэр партия дьаһала тахсыбыта. Государственнай ревизордар тэриллибиттэрэ, кинилэр бары тэрилтэлэри, ыскалааттары бэрэбиэркэлээбиттэрэ, ревизиялаабыттара. Ол курдук Сергей Шустер экспедитордыыр ыскалаатын ревизиялаабыттара. Бу кэмҥэ Сергей Шустер государство арыгытын аһын төһөнү итэппитин бэйэтэ да билбэтэ. Бачча элбэхтэн соччо күүһү мин хороппотум ини дии саныыра. Онто күннэтэ аайы ылан иһэр бытыылкалаах арыгытын ахсаана эбиллэн иһэрэ, аһаабыт хороппут аһын ыйааһына үксээн тахсыбыта. Ону ыйтан ордук кэм устата үлэлээбит, хаһыспыт ревизордар табаарыс Шустер эйиэхэ билиҥҥи суоттааһыммытынан Итээтэ 10 800 мөһөөх суумалаах арыгы уонна ас, олору туттарбыт эбии докумуоннардааххын дуо диэн эппиттэрэ уонна ыйыппыттара. Сергей Шустрик дьэ өйдөөбүтэ, кини государство үбүн бэрт үгүһү испитин аһаабытын туох да диэн булбатаҕа, кини экспедитордыыр ыскалаатын ревизиялыы кэлиэхтэрин иннинэ куорат атын тэрилтэлэрин ыскалааттарын ревизиялаабыт этилэр, бэрт үгүс государство үбүн аһын итэппиттэрин булуталааннар дьыалаларын суукка биэртэлээбиттэрэ. Сорохтор төлөөбүттэр, хас да киһини хаайталаабыттар. Сергей Шустер ыксаабыта, айаҕалыы сатаан дьиэбэр ханнык эрэ докумуоннар бааллара, кинилэри көрүтэлиэм диэн сымыйалаабыта. Государство арыгытын уонна аһын итэппитигэр сип-сибилигин миигин туттарыахтара, хаайтарыахтара дии санаан өлө куттаммыта. Бараҥҥын ол докумуоннаргын дьиэҕиттэн аҕал, диэбитэ ревизордар салайааччылар. Сергей Шустер тымныы ууну уулаабыт сылгы курдук уҥуох-уҥуохтара халыр босхо буолан дьиэтигэр киирбитэ, Сураа кинини көрө соһуйбута уолуйбут. Хайа бу туох буолан кэллиҥ? Ыарыйдыҥ дуу, хайдах дуу? Суох, дьыалам куһаҕан, ыскылааппар уонтан тахса тыһыынча суумалаах итэҕэһи буллулар. Итээһини буллулар. Сергей тугун үгүһэй, ама оччо үгүс элбэх арыгыны испэтиҥ, аһы аһаабатыҥ буолуо дуо? Сура Сергей ыскылаатыгар уурдараары арыгыларыттан доҕотторунаан иһэрин, аһыырын бэрт үчүгэйдик билэрэ. Итиччэ элбэх харчы эйиэхэ билигин көстүө баар буолуо дуо? Төлөөтөхпүнэ эрэ хаайыттан быыһанабын дии-дии Сергей дьиэ иһин биир гына төттөрү-таары сүүрэкэлээбитэ холоруктаабыта. Хантан, хантан мин оччо элбэх харчылаах буолуохпунуй, кыра уурумньу көмүс баар да итиннэ тук буолбат дии-дии Сура илиитин мускуммута. Оччоҕо миэхэ таҥаста уонна харчыта аҕал, хаайыллыам кэриэтин куотуом, саһыым дии-дии Сергей Шустер кэлиэх да барыах да сирин булбатах курдук биир кэм тула холоруктаабыта. Ол ханна куотаары саһаары гынаҕыный, Саура ыксаан Сура ыксаан ыйыппыта, улахан куоракка Одессаҕа, онно састахпына булуохтара суоҕа, чэ түргэнник миэхэ биирдэ уларытынар таҥаста уонна харчыта. Таптыыр киһитэ суос-соҕотох оҕотун аҕата хаайыллара, сураҕа омос истэригэр олус соһумара кутталлааҕа. Кини бэрт тиэтэл муҥунан сыттык хаатыгар ыраас ырбаахыны уларытын нар ис таҥаһын, сотору уонна куһуок мыыланы соттору уонна куһуок мыыланы, саппаас бачыыҥканы, эргэ ыстаанын бинсээгин угуталаабыта. Обургу соҕус быһыы килиэп укпута уонна баба баайбыта. Сергей саатар аһаан баран бар Сура аһатаары эбиэккэ буһарбыт аһын остуолга аҕалбыта. Сергей тиэтэл муҥунан сыыһа-халты аһыы олорон хараҕын түннүктэн араарбатаҕа, аһаан бүтээт маллаах Мөһөөччүгүн ылбыта уонна аан диэки баран иһэн, аны 10 хонон баран миэхэ харчыта уонна уларыттыннар ыраас таҥаста, Одессаҕа киллэрээр диэбитэ. Одесса киэн улахан куорат, онно эйигин мин хантан булуохпунуй Сураа мунаахсыйарын ыйыппыта. Эһиги призрак привозка киирэр аанын аттыгар көһүтүөм эйигин диэбитэ уонна сыыһа-халты тыбыс-тымныы уоһунан чоп гына уураабыта. Ааны аһан тахсаат Сергей Шустер күлүк курдук сүтэн хаалбыта. Сергей Шустер күрээтэҕин нөҥүө күнүгэр тимир суол вокзалыттан киһи кэлэн сураспыта. Биһиги ыскылааппыт экспедитора Сергей Наумович дьиэтигэр баар дуо диэн. Сураа сирэйэ итии уунан саба ыстарбыт курдук ил гына итийэ түспүтэ, маҥнай утаа туох да диэн булбакка мух-мах буолбута, онтон өй ылан эппитэ: «Мин Мин бэйэм кинини сүктэрэн олоробун, бэҕэһээ күнүс үлэтигэр барбыта да кэлбэтэҕэ, ханна сылдьарын билбэппин диэн. Онтон иккис күнүгэр аны милиционер кэлэн Сергей Шустеры сураспыта, дьиэтигэр кэлбэтэҕэ икки хоммутун истэн барбыта. Ол кэнниттэн аны хас да буолан кэлэннэр сураа малын уоппустаары гыммыттара. Онтулара государствоҕа хоромньуну оҥорбут Сергей Наумович Шустер уонна дьиэлээх Сураа Мателевна Штернер сокуоннай кэргэнинэн кэргэннии буолбатахтарын истэннэр тугу да уоппустаабакка барбыттара. Сергей Шустер Одессаҕа киирэн саспыта 10 хоммутун кэннэ Сура уолун көтөҕөн Сергейгэ уларытыннар таҥаһын уонна харчы киллэрбитэ. Тимир суол вокзалыттан тахсан бэркэ дьиксинэ-дьиксинэ кэннин хайыһан көрүнэ-көрүнэ куорат ырыынагар Привозка тиийбитэ. Бу улахан Одесса куорат киин ырыынага манна бэрт үгүс киһи мустар тоҕуоруһар сирэ. Сура Привозка киирэр олбуор аанын аттыгар тохтообута, ол-бу диэки көрүтэлээбитэ. Онтон өйдөөн көрбүтэ, ойоҕолото соҕус Сергей турара. Кинини илиитинэн кэл диэн ыҥырбыта уонна бэйэтэ хап-сабар киэр барбыта. Сура оҕотун көтөхпүтүнэн кинини батыспыта. Мастаах-оттоох ойуур курдук сиргэ тиийбиттэрэ, иннитигэр иһэр Сергей хойуу күөх үүнээйилээх сиргэ туораан тахсыбыта. Онно киирэн кини тохтообута, суумматаҕа-тарааматаҕа өр буолбут таҥаһа да олус киртийбит, көстө дьүдэйбит. Хойуу үүнээйи кэтэҕэр күөх окко олорбуттара, сураа аҕалбыт аһын иккиэн аһаабыттара, дьэ ол кэнниттэн сураа ыйыппыта: «Манна ханна олороҕунуй?» диэн. Ыалга хос куортамнаһан олоруохпун куттанабын, ичигэс түүн ханна эмэ мас төрдүгэр сытан утуйабын. Оттон ардахтаах күн дуу, түүн дуу эргэ сарайга куорат водопроводун люгар түһэн хорҕойобун, арыт онно утуйабын. Хайа миигин көрдүүллэр сураһаллар дуо? Сергей Шустер дьиксиммит куолаһынан сибигинэйэн ыйыппыта. Кинини көрдөөн тимир суол вокзалыттан киһи кэлэ сылдьыбытын, милиционер кэлэн сураспытын уонна кэлэннэр манан уоппустаары гыммыттарын сураа кэпсээбитэ. Миигин сураспыттарыгар эн туох диэбиккиний? Үлэтигэр баран баран кэлбэтэҕэ диэбитим. Аны кэлин сурастахтарына ханна барбытын сылдьарын билбэппин диэр. Ити кэнниттэн Сура Штернергэ иккитэ-үстэ түүн милицияттан кэлэн киирэ сылдьыбыттара, быһыыта Сергей Шустеры көрдүүр этилэр, онтон букатын сылдьыбат да, ыйыппат да буолбуттара. Лоп-бааччы 10 хоно-хоно Сура оҕотун көтөҕөн Одессаҕа киирэрэ, Сергейгэ уларытынар ыраас таҥас аһыырыгар харчы киллэрэн биэрэрэ, киниттэн киртиппит таҥаһын аҕалан сууйара, өтүүктүүрэ. Сура Штернер мунньуммут ууруу көмүһэ бүппүтэ. Аны саппаас таҥаһын үчүгэйин дьоҥҥо атыылаан харчы булар буолбута. Биир сырыытыгар кини Сергейгэ эппитэ: «Харчыны буларым олус күчүмэҕэй буолла. Малбыттан, таҥаспыттан дьоҥҥо атыылаан көрөбүн да дьон харчыта кэмчи буолан букатын босхону эрэ үрдүнэн көрдүүллэр» диэн Сураа муҥатыйбыта. Сураа, аны малгын да таҥаскын да онно Тираспольга атыылаама, манна миэхэ киллэр. Одесса улахан куорат, манна атыылыам диэбитэ Сергей. Хойуу үүнээйи иһигэр киирэн Сергей кирдээх таҥаһын устан, сураа аҕалбыт ыраас таҥаһын таҥныбыта. Сергейтэн кирдээх таҥаһын ылан ол киэһэ поеһынан сураа Тираспольга төннүбүтэ. Эмиэ 10 хонон баран оҕотун көтөҕөн Одессаҕа киирбитэ. Сергейи көрсүбүтэ, бэйэтин таҥастарыттан үчүгэйин атыыга барыахтарын киллэрэн Сергейгэ биэрбитэ. Сергей Шустер Тираспольтан күрээбитэ сыл курдук буолтун кэннэ түүн үс милиция кэлэн Сураа дьиэтигэр Сергейи көрдөөбүттэрэ сураспыттара. Ону Сура Одессаҕа уочараттаах көрсүһүүлэригэр кэпсээбитэ. Ол аата миигин умнубатах көрдүүр эбит буоллахтара. Мин биирдэ эмэ Тираспольга эйиэхэ хонон кэлэр санаалааҕым. Кэбис, Тираспольга сылдьарым табыллыбат эбит диэн баран Сергей Шустер үөһэ тыыммыта. Сура кинини аһыммытын иһин тугу гыныан Баарай бу эрэ курдук кистээн көрүстэхтэринэ эрэ көрсөр кыахтаахтара. Кинилэр ити курдук сылдьыбыттара күннэр-ыйдар ааһан испиттэрэ. Сураа киһи харчыга атыылыах айылааҕын барытын Сергейгэ киллэрэн бараабыта. Кыһыл көмүс биһилэхтэрэ, ытарҕалара, чөмчүүк симэхтэри бары атыыламмыта, суох буолбуттара быданнаабыта. Сураа уруккутун Олорор дьиэтин куортамын кыайан төлүө суох буолан, биир ыалтан кыракый хоһу ылан көспүтэ. Уоллара Сиэнньэ билигин хаамар, быһыта-орута кэпсэтэр киһи буолбута. Сура аны уолун илдьэ Одессаҕа Сергейи көрсө киириэн куттанара. Оҕо аата оҕо, баҕар ким эмит ыйыттаҕына аҕаларын көрсө Одессаҕа киирэллэрин кэпсээн, ол алдьархайа буолуо. Онон Сура аны кинини олорор ыалларыгар хаалларар буолбута. Кэнникинэн Сура атыылыаҕа Харчы оҥорууга барыта бараммыта, ас-таҥас суох буолар кыһалҕатын күчүмэҕэйин кини дьэ билбитэ. Билигин Сура Штернери көрбүттэр бары соһуйаллара: «Хайа Сура Мательевна, бу туох буоллуҥ? Көрүҥүҥ да, таҥаһыҥ-сабыҥ да тугун сүрэй дэһэллэрэ». Сура Штернер билигин көмүскэтэрэ эрэ көмүскэтин уута ытыыра, хараҕын уута куурбата. Кини аҕастара Этил уонна Хаайа үчүгэйдик олороллорун дьонтон истэрэ. Этил улахан кыыһа Клара уолламмыт, оҕолорун эһэтэ бокуонньук аатынан Дьэпсэй диэн ааттаабыттар. Кыра балта Суоппуйа эмиэ уолламмыт, оттон Хаайа уола Миша эмиэ кэргэннэммит, кыыһа Аана эргэ тахсыбыт. Бары бэрт үчүгэйдик олороллор үһү. Сура аҕастаргыттан Этилтэн дуу, Хаайаттан дуу көмө көрдүөһүөххүн дэһэллэрэ. Кини дьүһүнүн-бодотун көрөн аһынаннар. Ас да таҥас да кинилэргэ билигин баар, Этил ылгын кыыһа Сафа хас сайын аайы куруорка баран сынньанан кэлэр. Киһи олоҕо ити курдук уларыйар эбээт. Саҥардыытааҕыта Этил кыргыттарынаан аһыыр астара да таҥнар таҥастара да суох этилэр. Аҕыйах сыллаахха Сафа атах сыгынньах сылдьара, этэ көстө сылдьар тырыттыбыт таҥастаах. Оттон билигин командир кэргэнэ бастыҥ хотун диэн эбэн-сабан сураҕа сурааҕа кэпсииллэрэ суох, сураа хайдах да санаата буолан аҕаһыттан Этилтэн да кини кыргыттарыттан Клараттан уонна Софаттан харчы да, таҥас да көрдөһүөн саатара толлоро бэрт үчүгэйдик өйдүүрэ бэйэтэ байан-тайан олорон аҕастарыгар туох да үтүөнү үчүгэйи оҥорботоҕун, арай аҕаһыгар Этилгэ үтүөнү оҥорбута диэн 2 сыл Суоппуйаны трактирыгар хамнаһа суох хамначчыт оҥостубута. Ол эрээри хас хонон турдаҕын аайы Сурааны кыһалҕа кыһарыйан ыксатан ыгылытан барбыта кыһалҕа Киһини туохха тириэрдибэтэҕэ баарай, биир күн Сура ыксаан аҕаһын Этил улахан кыыһыгар Клараҕа киирбитэ. Клара кэргэнинээн Наум Вербицкэйдиин туспа квартиралаахтара. Кыһыл иннэ артыалга иистэнэллэрэ. Күтүөт дьиэтигэр суоҕа, Клара оҕотунаан иккиэйэҕин бааллара. Кыракый куукуналарыгар Клара кууруссаны буһарар быһыылааҕа, куурусса буһар бульонун сыта муннугар саба биэрбитэ. Урут Сураа баай тот олорон куурусса буһар бульона маннык минньигэс сыттааҕын өйдөөбөт да билбэт да этэ. Клара иистэнэ олороро Сураа киирэн аан аттыгар туран дорооболоспута уонна көрдөһүөн тыла тахсымына саҥата суох турбута. Онтон кыһалҕата кыһарыйара бэрдиттэн кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан «Клара, оҕобунаан аһыыр аспыт, таҥнар таҥаспыт суох буолла. Бэйэҥ уонна оҕоҥ эргэ таҥныбат буолбут таҥаскытыттан миэхэ көмөлөһүөҥ буолаарай диэн көрдөспүтэ. Клара истибэтэх курдук иистэнэ олорбута. Онтон тигэ олорор кожугун ууран баран, «Сураа, биһиги аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа суох олордохпутуна эн төһө көмөлөстүҥ этэй? Трактир тутан, хотун буолан байа-тайа олордоххуна биһиги ийэбит ити эн көрдөһөрүн курдук көрдөспүтүгэр тугу биэрбиккиний, төһө көмөлөспүккүнүй? Билигин сааппаккаҕын миигиттэн көрдөһөҕүн дуо? Мин эн курдук тугум да суох диэбэппин, таҥас да ас да баар, ол эрээри эйиэхэ тугу да биэрбэппин диэбитэ. Кырдьыгы сирэйгэ-харахха астарартан ордук куһаҕан, ыарахан киһиэхэ туох баар буолуой? Өрдөөҥүтэ сураа көрбүт хартыыната хараҕар тиллэн кэлбитэ. Ээтил тырыттыбыт, хайыттыбыт таҥастаах атах сыгынньах кини иннигэр бу арбайан турарга дылыта. Туох онно кинини тэһэ аспыта буолла, бэйэбэр таҥнар таҥас суох диэбитин кулгааҕар истибитэ. Онтон кини өйүгэр көтөн түспүтэ. Өйньүөх бокуонньук өлөрүөхтэрин аҕай иннинэ бриллиант таастаах биһилэҕин сүүйэн аҕалан уҥа илиитин аата суох тарбаҕар кэтэрдибитэ. Ол күндү тааһа сүппүтэ. Сүтүк, күндү таас сүтүк дии санаабыта. Онтон кини өйдөөбүтэ сүтүгүм биһилэҕим күндү тааһа эрэ буолбатах эбит, чугас дьоннорбун, хаан урууларбын сүтэртээбиппин дии санаат икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан бүөлэнэн, тыына хаайтараары ыксатан таһырдьа куоппута. Дьиэтигэр кэлэн оронугар умса түспүтэ уонна бэрт өр ытаабыта. Киэҥ аан дойду үрдүгэр кини кыһалҕатын кытта чороҥ соҕотоҕун сыгынньах турарга дылыта. Клара ол киэһэ ийэтигэр Этилгэ киниэхэ сураа кэлэн тугу көрдөспүтүн кэпсээбитэ уонна туох диэн кинини таһаарбытын эппитэ. Ийэтэ Этил ону истэн баран сэмэлиир куолаһынан «Клара, эн куһаҕаннык гыммыккын, чахчы ыксаан быстаран ол эйигиттэн көрдөһө кэлбитэ буолуо, бааргынан суоххунан киниэхэ көмөлөһүө этиҥ». «Ийээ, биһиги быстан олордохпут эн киниттэн көрдөспүккэ көмөлөспүтэ дуо? Туох диэбитэй?» Онтун мин киниэхэ сирэйигэр эппитим: «Клара, кини миэхэ да, биһиэхэ урууларыгар барыбытыгар куһаҕаны оҥорбута үгүс. Ол кини бэйэтин аньыыта. Ону кини быстаран олорор кэмигэр аахсыллыбат, ахтыллыбат куолута» диэн баран Этл үөһэ тыыммыта. Бу кэмҥэ Этл ылгын кыыһыгар Суоппуйалаахха олороро. Суоппуйа уола Витя кыра этэ, сиэнин Этл бүөбэйдиирэ. Клара уонна Ийэтэ Суура туһунан кэпсэтэллэрин Суоппуйа истэн олорон: «Ийээ, мин эргэ кэппэт буолбут таҥастарбын хомуйдахпына эн сууккаҕа ону илдьэн биэриэҥ этиҥ дуу?» диэн ийэтиттэн ыйыппыта. «Илдьиэм, илдьиэм», Этил үөрбүт курдук хардарбыта. Кыыһын Суоппуйаны таптыыр, хайгыыр хараҕынан көрүтэлээбитэ. «Тыый, киһи кыһалҕалаах кырыымчык кэмигэр көмөлөһөр куолу, уруккуну аахсыһар табыллыбат» диэбитэ Этил. Иккиһинэн, Суоппуйа кэппэт буолбут хас да былаачыйатын, эргэ түү баайыы куоптатын, кэргэнин эргэ гимнастеркатын, галифе ыстаанын уонна оҕотун Витя кэппэт таҥастарын биир улахан түүтэх баайыыны хомуйбута. Суоппуйа кэргэнэ хас ый аайы пограничнай этэрээттэн ылар нуорматыттан ордору саахары, арыыны, мээккэ бурдугу мунньан ийэтигэр биэрбитэ. Этил ону сүгэн-көтөҕөн Сурааҕа илдьэ барбыта. Сураа кыһалҕалаах олоҕуттан санаарҕаан санньыйан, кэлииккэ аанын аттыгар сири көрөн олороро. Аҕаһа Этил улахан түүтэх, сүгэһэрдээх, илиитигэр ыарахан тутуурдаах уулуссанан иһэрин көрөн бу баҕайы ханна баран истэҕэй дии санаабыта. Хаста да туран дьиэтигэр киирээри гынан баран баҕар киниттэн көрдөһүүм, тугу эмэни дуккунар дуу, суох дуу дии санаан куоппатаҕа. Этил кэлэн кини аттыгар тохтообута, түүтэх сүгэһэрин түһэрэн ыскаамыйаҕа уурбута, тутуурун сиргэ туруорбута уонна сүүһүн көлөһүнүн сотто-сотто туох да саҥата суох сурааны супту көрөн турбута. Бу сиэхсит эмиэ туохпун аны сүтэртэрээр ити курдук миигин көрөрүй дии санаабыта. Кырдьыга сураа аҕаһын Этлы көрбөтөҕө быданнаата. Этл бу дьылларга улаханнык кырдьыбыт, баттаҕын икки чанчыктара маҥхайалларын ааһан саһара ыыстайбыттар. Сирэйин тириитэ мыччыстыбыт, эдэр сааһыгар кыһалҕалаах ыар олоҕу олорбута өтө көстөрө. Сураа даҕаны эмиэ уруккутун курдук буолуо баара дуу, кэнники сылларга улаханнык дьүдэйбитэ, ырбыта. Этил таҥаһа-саба уруккута буолбатах ып-ыраас күөх дьууппалааҕа, сабыс-саҥа маҥан таҥас куопталааҕа, атаҕар саһархай түүппүлэлээҕэ. Кини утаа соҕус көлөһүнүн сотто турбахтаан баран, «Сурка, бүгүн Клараҕа киирэ сылдьыбыккын истэн Балтыҥ Сафа ол-бу кэппэт буолбут таҥастарын уонна саахары, арыыны, бурдугу эйиэхэ бу ыытта диэбитэ. Сураа итини истээт олус үөрбүтэ, туох да диэн хайдах да махтаныан булбатаҕа, уолуйбут курдук түүтэхтээх таҥаһы сиргэ турар улахан биһиккэ угуллубут астары уонна аҕаһын Этлы көрбөхтөөбүтэ. «Ыл, балары эйиэхэ аҕаллым» диэбитэ Этл. Этл, Сураа тугу этээри гынан баран, хараҕын уутугар бөтөн кыайан эппэтэҕэ, айаҕын аппытынан ойон турбута уонна аҕаһын Этл күөх сурааһын тымырдара күүрэн көстө сылдьар илиитин харбаан ылбыта уонна ууруу-ууру бырастыы гын, мин эйигин бэрт үгүстүк атаҕастаабытым, хоргутуннарбытым, ону өс-саас туттубаккар баһыыба диэбитэ. Сурка, киһи кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр куолута, эн Клараны бырастыы гын, кини эйиэхэ этиэ суоҕун эппит, мин кинини сэмэлээбитим дии-дии Этл илиитин балтытыттан сулбутардан ылбыта. Этил, мин маннык кыһалҕаҕа хаһан да түбэһиэм эрэ дии санаабат этим. Эн бэрт сөпкө этэҕин, киһи иннин, тым, иннин тымтыктанан көрбөт диэн. Бука диэн миигин бырастыы гын, эн кыһалҕалаах кэмҥэр миигиттэн көмө көрдөспүккэр акаары бар. Сураа хараҕын уутун соттубута. Өйдөө, Сурка, киһи олоҕо мэлдьи биир кэм дэхси буолбат, диэн баран Этл үөһэ тыыммыта. Кини өйүгэр бу балта саҥа экономическай политика кэмигэр трактир ааһан, аһан, сыанан-арыынан аһыы, солкону хаарыһы таҥна, омук сирин чулкутун түүппүлэтин кэтэ кыһыл көмүһү симэнэ олорбута бу баарга дылыта. Ол кэмҥэ аас-туор олохтоох аччык дьадаҥы дьону көрүөн да билиэн да баҕарбата. Онтун сэтигэр билигин бу айылаах буолбут. Сурка Кырдьаҕастар этэллэр эбээт, киһи аймах үс итэҕэстээх куһаҕаннаах буолар диэн, биирдэһэ бэйэтигэр аналлааҕы булбакка, туора киһи ирээтин былдьаан ылыыта, иккиһэ атын киһи ситиһиитин ордугурҕаан куһаҕаны оҥоро сатааһын, үсүһэ киһи кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр оннугар киэр хайыһыы. Ити итэҕэстэр эн эккэр-хааҥҥар бары бааллар, онтон ыраастана тэйэ сатаа диэн сүбэлээбитэ Этл. Кырдьык диэн баран сураа үөһэ тыыммыта: «Таҥас да, ас да миэхэ дэлэйэ, добуочча үгүс кыһыл көмүс уурумньулаах этим, итэҕэһим эрим суоҕа. Үс оҕолоох дьахтартан Сергейи былдьаабытым, тырыттаҕас таҥастаах аччык дьону көрө-көрө хайдах итинник сылдьалларый диэн сэмэлии саныырым. Билигин олохпор табыллыбакка харчы булаары таҥастарбын, көмүспүн уонна сыаналаах симэхтэрбин атыылаан Бүтэртээбитим, билигин бу дьүһүннэнэн олоробун дии-дии Сура аҕаһыгар тырыттыбыт таҥаһын көрдөрбүтэ. Таҥас да, киэргэл да син от-мас сэбирдэҕин кэриэтэ ээ. Саас от-мас сэбирдэҕинэн симэнэрин курдук киһи киэргэнэр, симэнэр. Оттон күһүн тымныы түстэҕинэ от-мас сэбирдэҕэ саккырыы тохторун курдук киһи олоҕор күчүмэҕэйи көрүстэҕинэ сүтэр, суох буолар. Олох диэн оннук диэбитэ Этил балтыгар. Таҥас да симэх да миэхэ баара, онтуларым ханна барбыттарын билигин билбэппин. Тоҕо эрэ суох буолбуттар диэбитэ Сураа. Кырдьык кини тоҕо билбэттээх буолуой, бэркэ диэн билэрэ. Өскөтө кини үс оҕолоох, кэргэннээх арыгыһыт Сергей Шустеры кытта булсубатаҕа буоллар, ол киһитэ уонтан тахса тыһыынчаны государствоҕа хоромньу оҥорботоҕо буоллар, куотан саспатаҕа, кини моонньугар сылдьыбыта буоллар, билигин да син киһилии олоруо этэ. Суурка, эн олоххор табыллыбатаҕын барыта бэйэҕиттэн буолбат дуо? Этил балтыгар саныырын быһаччы ыйытыгынан эппитэ. Хайдах, сура өһүргэммит курдук ыйыппыта. Маҥнай хаартыһыт, арыгыһыт уолга эйниэххэ эргэ тахсыбытыҥ, кэлин ити Сергей Шустеры кытта булсуспутуҥ. Бэйэҕиттэн буолбакка кимтэн буолуоҕай? Ейниэх киһи көнөтө үчүгэйэ этэ, кинини куһаҕан дьон өлөрбүттэрэ. Өлөрбөтөхтөрө буоллар мин билигин бу курдук олоруо сылдьыа этим дуо диэбитэ Сура. Кырдьыга, Ейниэх албын харчынан дьону сүүлүктээн хаартылыырын Сура бэрт үчүгэйдик билэрэ. Тоҕо Деникин армиятын офицердара өлөрбүттэрин эмиэ сэрэйэрэ, өйдүүрэ. Ону ол диэбэккэ күн бүгүнүгэр диэри көмүскүүрэ, хайгыыра. Оттон Суурка трактирга контрабандистары уонна кыраныыссаны туорааччылары хорҕоппуккут ол Кимтэний? Этил балтыттан урут дьонтон тугу истибитин ыйыппыта. Надя биһикки трактир аһан үктэнэн астына олорорбут дьон ордугурҕаан ГПУларга хобулааннар саптарбыттара диэн кэбиспитэ Сура. Суурка, саатар арыгыһыт Сергей Шустеры кытта обулсуспатаҕын эбитэ буоллар. Кэбис Этил, ити курдук Сергей туһунан этимэ. Сергей олус үчүгэй, аламаҕай киһи, киһи үтүөтэ. Киниэхэ куһаҕан дьон куодарыһаннар алдьаттылар Сура аны Сергей Шустеры көмүскэспитэ. Суурка, иһит эрэ, ол киһиҥ аны төһө өр сууттан-сокуонтан саһа сылдьаары гынарый, бэйэтэ да эрэйдэннэҕэ буолуо, эйигин да эрэйдиир. Ээ, тыл, кини туһунан туох диэри гынаҕыный? Суура сэргээбит курдук ыйыппыта. Өлүөр диэри ити курдук саһан сылдьаары гынар дуо? Сууттаммыта буоллар хайы-хаха хас да сыла көҕүрээбит буолуо этэ. Сууттан-сокуонтан кини ханна да куотуо суоҕа, ол кэнниттэн көнөтүнэн киирэн биэрдин. Сууттаатыннар, тугу оҥорбутугар уураахтаатыннар. Оччоҕо олорон тахсыа буоллаа дии, диир Этл. Суура тугу да саҥарбатаҕа, тугу саҥарыай Сергей Шустрити туһунан туох санаалааҕын билбэт этэ. Оттон Сура бу сылларга Сергей Одессаҕа киирэн саһыаҕыттан ыла улаханнык сылайда, тутаата, өр кэм бу курдук сылдьар олорор кыаҕа суоҕун өйдүүрэ. Болдьоспут кэмнэригэр Сура Одессаҕа киирэн Сергейи көрүсүбүтэ. Этл аҕалан биэрбит таҥастарыттан сорҕотун киниэхэ аҕалбыта уонна хараҕын уутун соттоһотто Сергей аны тугу да булан эйиэхэ киллэрэрин биллибэт. Төһө өр бу курдук сылдьаары гынаҕыный, икки сыл кэриҥэ сылдьаҕын булбат дуо? Сергей Шустер итини истэн соһуйбатаҕа, өр соҕус саҥата суох олорбохтоон баран уруккуттан бэйэтэ быһаарынан сылдьарын курдук «Сура, мин эмиэ ити курдук санаа санаталаан эрэбин. Эйигин да улаханнык эрэйдээтим, бэйэм да манна эрэйдэнэбин, бүгүн эйигин кытта терраспарга барсыым, саатар бу түүн бииргэ хонуохпут, сарсыарда тураат бэйэм милицияҕа баран киирэн биэриэм диэбитэ. Куоппатаҕым манна киирэн саспатаҕым буоллар, хайа сахха суут биэрэр суругуттан икки сыл кэриҥэ көҕүрээбит буолуо этэ дии-дии Сураа хараҕын уутун соттубута. Кинилэр ол киэһээҥҥи поеһынан Тираспольга кэлбиттэрэ бу ааспыт икки сыл устатыгар кинилэр дьэ киһилии хоонньоһон утуйбуттара. Сура сарсыарда эрдэ туран Сергей кирдээх таҥаһын ньылбы сыгынньахтан ылан сууйбута, таһырдьа таһааран куурда ыйаабыта. Урут Сергей саһа сылдьар кэмигэр киниттэн аҕалар кирдээх таҥаһын сууйдаҕына таһырдьа куурда ыйаабат этэ. Дьон көрүө диэн түүн дьиэтин иһигэр куурдара. Онтон Сергейи сарсыарда аһатар аһын астаабыта. Сура хаста да Кырабаатыгар кэлэн Сергей минньигэстик утуйа сытарын көрбүтэ, аһынан кинини уһугуннарбатаҕа. Утуйумна икки сыл устата кини сылаас, сымнаҕас ороҥҥо утуйбатаҕа. Уоллара Сиэнньэ уһуктубута, Сура кинини айдаарыа, аҕатын уһугуннарыа диэн уолун илдьэ таһырдьа тахсыбыта уонна Сергей хаһан уһуктан турарын көһүтэн сылдьыбыта. Суох, Сергей сотору турбатаҕа, уоллара аһыан баҕаран «Ийээ, аһыахпын баҕарабын» диэн айдаарбыта. Сура хайыай Сергейи төһө да аһыннар уолун аһатар кыһалҕатыттан киирбиттэрэ Сергей уһуктаҕас сытара. Сережа, уһуктубут эрээригин тоҕо турбаккын? Сураайыппыта аны хаһан маннык сылаас сымнаҕас ороҥҥо сытарым биллибэт, ол иһин туруохпун кэрэйэн сытабын диэбитэ Сергей Шустер. Сураа ону истээт өйдүү түспүтэ били ГПУлар кэлэннэр трактиры дьэгдьийэн бараннар тотуталаабыт контрабандистарын уонна кыраныыссаны туораары мустубуттарын кытта кинилэри Надяны уонна кинини илдьэн хаайбыттарын онно билбитэ хаптаһын адарайга сытар кытаанаҕын куһаҕанын Сергей сууттаннаҕына хаайылыннаҕына эмиэ оннук хаптаһын адарайга сытыаҕа диэбитэ. Сережа бүгүн милицияҕа барыма, сынньан, сарсын дуу өйүүн дуу барыаҥ буоллаа дии-дии кэлэн Сура Сергейи моонньуттан куспута. Сура оччоҕо мин бүгүн таһырдьа быгымыым, дьоҥҥо көстүүмүм диэбитэ Сергей. Тахсыма, тахсыма дии-дии Сура уураабыта. Сыт Сураа кэбис мин ыарыһах буолбатахпын тоҕо сыттыахпыный дии-дии Сергей оронуттан турбута. Сарсыардааҥҥы аһылыгын аһаан бүтээт Сергей Шустер эмиэ ыар санааҕа ылларбыта. Кини өйө-санаата биир кэм милицияҕа барабын дуу суох дуу диэн буолбута. Ол эрээри кини милицияҕа киирэн бэйэтэ икки сыл кэриҥэ саһа куота сылдьыбыт Сергей Наумович Шустер бу баарбын диир баҕалааҕа. Ол эрээри кини куттанара, ол баҕа санаата санаатынааҕар ордук күүстээҕэ бу күнү быһа кини Сураа олорор хоһун иһиттэн быкпатаҕа, күнүс Сураа уу сылыттан улахан алтан тааска кутан Сергейи сууннарбыта, өр кэм устата кини бу курдук сууммакка сылдьан баран сууммута, этэ барыта дьэгдьийбит, чэпчээбит курдук буолбута. Киэһэ эрдэ сыппыттара, ол эрээри Сергей уута кэлэн биэрбэтэҕэ, уулуссаҕа дьон ааһан иһэн кэпсэтэр саҥалара иһиллэрэ. Ону истэ-истэ милициялар кэллилэр, миигин тута хаайа кэллилэр диэн өлө куттанара, мэктиэтигэр уҥуох-уҥуохтара халыр босхо бараллара. Өр соҕус көһүтэн көрбүтэ да ким да биллибэтэҕэ, ааннарын тоҥсуйбатаҕа. Кэбис бу курдук куттанан титирэстии сылдьыам кэриэтин, сарсыарда бэйэм милиция бараммын киирэн биэриэм диэн быһаарыммыта. Ити санаатыттан быһаарыныытыттан хайда эрэ чэпчээбитэ, уоскуйбута, дьэ утуйбута. Сура сарсыарда эрдэ туран ас астаабыта, Сергей бу сарсыарда көһүтүннэрбэккэ турбута. Аһаан бүтээт, Сура мин милицияҕа барарга быһаарынным, миэхэ соттордо, уларытынар таҥаста уонна мыылата бэлэмнээ диэбитэ. Төһө да Сураа кинини бэйэтин аттыттан араарыан ыытыан баҕарбатаҕын иһин тугу гыныа баарай, уларытынар таҥаһын, сотторун уонна обургу соҕус куһуок мыыланы сыттык хаатыгар укпута бэлэмнээбитэ. Таптыыр киһитэ хаайыыга барарын бэлэмниирэ Сурааҕа олус ыарахан, сотору-сотору хараҕын уутун кыаммата. Сергей уһуннук эрэйдээбэккэ сотору сууттууллара буоллар диэбитэ Сураа уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Тоҕо миигин түргэнник сууттуулларыгар баҕараҕыный Сергей дьиктиргээбит куолаһын ыйыппыта. Хас сыл сылга олордоллор, суруга биллиэ этэ. Ол чааһыгар эрэн сотору сууттууллара чахчы диэбитэ Сергей уонна кэтэҕин тарбаммыта. Сууттаатахтарына соруга билиннэҕинэ кэм көһүтэрбэр үчүгэй буолуо. Хонон турдаҕым аайы бүгүн биир күн көҕүрээтэ дии саныам дии-дии сураа хараҕын уутун соттубута. Сурочка сэгэриэ миигин бырастыы гын, диэт Сергей Шустер тобуктуу түспүтэ. Итээһин барыта арыгыттан, диэн баран Сергей хараҕын уута иэдэһинэн мөлбөйө сүүрэн түспүтэ. Оҕобутун, Сеняны харыстаа. Сураа итини истэн ыксаабыта, ыгылыйбыта, хараҕын уутун кыамматаҕа хаста да барыма диэри гына-гына туттуммута. Сергей ойон турбута Сураа киниэхэ бэлэмнээбит сыттыгын хаатын харбаан ылбыта уонна аан диэки барбыта. Сураа хамсыыр да, саҥарар да кыаҕа суоҕа, атахтарын сүһүөхтэрэ барылара уулбут курдуктара. Мэйиитэ эргийэрэ уоллара Сеня уу-хаар баспыт хараҕынан ийэтин уонна аҕатын диэки көрүтэлии-көрүтэлии ийэтин дьууппатыттан тутуһан турара. Уоһа ытыахча аҕай буолан сөллөйбүт, тоҕо эрэ бу кэмҥэ Сура өйүгэр били биһилэҕин күндү тааһа сүппүтэ көтөн түспүтэ. Уолун Сеняны көтөҕөн ылбыта уонна ууруу-ууруу «Мин күндүм, мин күндү бриллианым, эйигин эрэ сүтэрбэтэрбин, эн биһикки иккиэйэҕин эрэ хааллыбыт» диэмэхтээбитэ. Сергей Шустер милицияҕа барыаҕыттан икки чаас курдук кэм ааспыта, Сура дьэ уоскуйан оронун хомуйа сырыттаҕына хоһун аана аһыллыбыта, эмиэ хайалара кэллэҕэй дии санаабыта Сура. Кини бу кэмҥэ кими да көрүөн, кэпсэтиэн баҕарбат этэ, сөбүлээбэтэх курдук эргиллэн ким киирбитин көрбүтэ. Дьиктиргиэн, соһуйуон иһин аан аттыгар Сергей киирэн сукуллан турара, куттаммыт милиция киирбэтэх диэн санаа Сура өйүгэр чаҕылҕан курдук тырым гыммыта. Милиция барбатын «Киирбэтиҥ дуо?» Сура куттаммыт курдук сибигинэйэн ыйыппыта. «Тоҕо? Сырыттым», диэбитэ Сергей. «Хайдах, эйигин хаайбатылар-туппатылар дуо?» Сура дьиктиргээбит куолаһынан ыйыппыта. «Милиция следователэ сарсын кэлээр диэтэ». «Кырдьык дуо? Сылдьыбыккын ыыттылар дуо? Сарсыҥҥа диэри дьиэҕэр бар диэтилэр дуо?» Сура үөрэн үрүт үрдүгэр ыйыппыта. «Сарсын кэлээр диэтэ дии, дьыалабын булан кини көрүөхтээх үһү, диэбитэ Сергей. Сергей бэйэтинэн милиция киирбитин бэйэлэрэ көҥүллээн дьиэтигэр ыыппыттар, онтон Сура олус үөрбүтэ, аата астастыахха, арыгыта ылыахха диэн санаа өйүгэр көтөн түспүтэ. Хантан харчы буламмыный, аҕаспар Этлигэ барыым. Киниттэн бэйэтиттэн дуу, балтыбыттан, Суоппуйаттан дуу көрдөһүүм дии санаан хап-сабар таҥнан барбыта. Сураа, ханна бараары гынныҥ, Сергей? Мин милицияҕа сырыттым диирбин итэҕэйиминэ кинилэргэ баран суруһаары таҥнар дуу дии санаан ыйыппыта. Мантан чугас биир сиргэ бара охсон кэлиим, эн оҕобутун Сеняны көрөөр диэбитэ Сураа уонна аанын диэки дьулуспута. Эн бу ханна бардыҥ, Сураа ханна барарын чахчытын истээри Сергей Шустер ыйыппыта. Этиллаахха бара охсон кэлиим, диэт Сураа тахсан барбыта. Хата кини дьолугар Этил ылгын кыыһын аахха баара кыракый сиэнин Суоппуйа уолун көтөҕөн олороро. Сураа маҥнай утаа туох да диэн харчы көрдөһөн булбатаҕа саҥата суох аан аттыгар турбута. Этил кини диэки көрбөхтөөн баран «Сурка адыассаҕа киирэ сырыттыҥ дуо?» диэн ыйыппыта. «Сырыттым. Кинини көрүстүҥ, кэпсэттиҥ дуо? Төһө өр куотан саһан сылдьаары гынарый?» Этил балтытыттан тимир-тамыр курдук ыйыппыта. Миигин кытта манна кэлсиспитэ, бүгүн милиция бэйэтэ бара сырытта, сарсын кэлээр диэн милициялар кинини дьиэтигэр ыыппыттар. Аһатыахпын баҕарабын да ас атыылаһар харчым суох. Этил туох да саҥата суох киэҥ-куоҥ күөх дьууппатын дириҥ сиэн булкуйан, хасыһан баран 30 сүүстээх кумааҕы харчыны таһааран ууммута. Мэ, Мантан ордук билигин миэхэ суох, диэбитэ. Сураа харчыны ылаат үөрүүтүн кытта лааппыга тэбиммитэ иһит чиэппэрэ, арыгыны уонна биир селедканы кытта муунта арыыны уонна килиэп ылбыта. Дьиэтигэр баран иһэн кини милициялар алҕас Сергей кимин өйдөөмүнэ дьиэтигэр ыыппыттара буолаарай, аны өй ылан кинини кэлэн дьиэтиттэн илдьэ барбыттара буолаарай дии санаабыта. Ити санаатыттан Сура ыксаабыта, ыгылыйбыта, сүүрэр икки, хаамар икки ардынан дьиэтигэр дьулуспута, тиэтэйэ бэрдиттэн илиитигэр тутан илдьэ иһэр аһа мэһэйдииргэ дылыта, хаста да сиргэ тамнааттаан кэбиһээри гынаталаабыта. Биир кэм кини өйүгэр Сергейи Сергейбин кэлэн илдьэ бардахтара эрэ диэн этэ. Сура дьиэтин олбуорун ааныгар кэлэн тохтообута. Иһиллээн көрбүтэ кини санаатыгар милициялар кэлэннэр Сергейи тутан илдьэ барбыттарын туһунан ыаллар кэпсэтэллэрэ. Суох өйдөөн истибитэ олбуор иһэ им-дьим. Арай оонньуу сылдьар оҕолор айдаарсаллара, күлсэллэрэ Сура онтон уоскуйбута кини санаатыгар иирбэтэҕэ эрэ. Санаа, санаа, киһи санаатын курдук түргэн да күүстээх да буорту дойду үрдүгэр туох да суох. Оттон арыт киһи киһини мөлтөтөр, өлөрөр куобахтааҕар да куттамсах оҥорор күүстээх. Ол эрээри киһи санаата халлаан үрдүгүн, байҕал дириҥин курдук муҥура суох. Санаа киһини көтөр кынаттыыр хайалары халбарытар күүстүүр, өрүстэр сүүрүктэрин төттөрү сүүрдэр кыахтыыр, санаа курдук күүстээх ама туох баар буолуой? Сураа куттана-куттана олбуорун аанын кэлииккэтин аһан киирбитэ, олбуор иһигэр туох да уларыйыы суоҕа, куттаммыт санаатыттан икки хараҕын үүтэ көстүбэт, икки атаҕа сибиниэс курдук кыараабыттар, түргэнник хоһугар киирэ охсоору билээри тиэтэйэрэ да түргэтиир кыаҕа суоҕа, киирэн хоһун аанын аһаары ааны тутааҕыттан туппута аһа охсон киириэн Сергейи суох кураанах хоһу көрүөн куттанара, оҕом Сеня соҕотоҕун хаалбыт буоллаҕына ытыыра буолуо дии санаан иһиллээбитэ. Суох оҕотун ытыыр саҥата иһиллибэтэ, хата туохтан эрэ күлэр саҥата иһиллибитэ, сураа соһуйбута. Өйдөөн-дьүүллээн истибитэ Сергей оҕотугар тугу эрэ кэпсиир дуу, көрдөрөр дуу быһыылаах ону истэн сураа дьэ һуу дии түспүтэ, үөрбүтэ уонна уоскуйбута. Хоһун аанын аһан көрбүтэ Сергей түөрт атах буолан аттаабыт, үөрэн чаҕылыйбыт Сеня кинини мииммит. Бу кэмҥэ киниттэн, Сеняттан ордук дьоллоох оҕо суоҕа. Сура ону көрөн баран туран Сергей, Сергей арыгылаан ол-бу илэчиискэлэри доҕор оҥостон государство хоромньуну оҥорботоҕум буоллар хайдах курдук дьоллоох Дьоллоохтук үөрэ-көтө оҕобунаан олоруо этибитий, ити барыта арыгылааһынынан иирэҥҥин биһиги дьолбутун алдьаттыҥ буолбаат дии санаабыта. Ити санаатын ол эрээри Сураа таһыгар таһаарбатаҕа, тугу да Сергейгэ эппэтэҕэ, саҥарбатаҕа. Аҕатынаан оҕото Сиэнньэ оонньуурун, кылгас кэмнээҕи дьолун быһыан, мэһэйдиэн баҕарбатаҕа. Үһүс Сергей Наумович Шустер Тирасполь куорат тимир суолун вокзалын ыскалаатыгар экспедиторынан үлэлии сылдьан 10 8 мөһөөх остуойулаах арыгыны уонна аһы итэппитин ревизия булла диэн түмүктээх дьыаланы милиция следователэ Зубатов силиэстийэлиир буолбута. Зубатов маҥнайгы доппуруостанааһыныгар Сергей Шустеры кытта үс чаас кэриҥэ кэпсэппитэ. Ревизия матырыйаалын кытта кинини билиһиннэрбитэ уонна хаһан силиэстийэ бүтүөр диэри куораттан ханна да барыам суоҕа диэн баппыыска ылбыта ол кэнниттэн сарсын хас чааска силиэстийэҕэ кэлэрин болдьоон Шустеры дьиэтигэр ыыппыта. Зубатов следователь ый аҥаарын кэриҥэ Сергей дьыалатын силиэстийэлээбитэ. Ол устатын тухары төһө да Сергей Шустер хааһына арыгытын уонна аһын туох да учуота кээмэйэ суох атастарынаан испитин-аһаабытын билинэрин үрдүнэн кинини көмүскүү сатыыр курдук ревизия матырыйаалыттан Туох эмэ сыыһаны-алҕаһы булаары хос-хос суоттаппыта, аахтарбыта, онно уһун кэм барбыта. Силиэстийэ кэмигэр Сура тапталлааҕынаан Сергейдиин дьэ киһилии олорбуттара. Бу кини толору дьоллоох кэмэ этэ. Онтон биирдэ Сергей Наумович Шустер дьыалатын Зубатов силиэстийэлээн түмүктээбитэ. Ол түмүгүн буруйдана ол түмүгүн буруйданааччы Сергей Наумович Шустерга ааҕан иһитиннэрбитэ. Дьэ ол кэнниттэн Сергей Шустеры хаһан сууттаныар диэри хаайарга куорат прокуроруттан быһаарыы ылбыта уонна биир милиционерга арыаллатан Сергейи дьиэтигэр сотторун, уларытынар таҥаһын уонна мыыла ыллара ыыппыта. Сергейи биир милиционер батыһан хоһугар киирбитин сураа көрөн уолуйбута, хараҕа хараҥарбыта, сүрэҕэ агдатын иһиттэн төлө көтөн тахсыахха айылаах күүскэ мөхсүбүтэ. Кырдьыга Сергей сууттаныахтааҕын, хаайыллыахтааҕын кини бэрт үчүгэйдик билэрэ, кэтэһэрэ. Суох, ону ол диэбэккэ кини сүрэҕэ билигин Билиниэн, сөбүлэһиэн баҕарбата, сураа салҕалас буолбут илиитинэн өрдөөҥҥүттэн бэлэмнээбит уларытынар таҥаһын сотторун уонна мыылатын укпут сыттыгын хаатын ылан биэрбитэ. Таһырдьаттан уоллара Сеня киирбитэ, милиционери милиционер киирэн олорорун көрөн куттаммыт курдук ийэтин дьууппатыттан тутуспута, аҕата мөһөөччүк тутуурдаах турарын дьиктиргээбит курдук одууласпыта. «Уларытынар таҥаскын сотторгун уонна мыылаҕын ыллыҥ дуо?» диэн милиционер ыйыппыта. Ыллым, диэбитэ аатыра харата Сергей уонна тутан турар мөһөөччүгүн өрө көтөҕөн көрдөрбүтэ. Чэ, оччоҕо дьоҥҥун кытта бырастыылас уонна барыах, диэбитэ милиционер. Сураа хараҕын уутун кыамматаҕа, уолчаан ийэтэ ытаабытын көрөн ытыы-ытыы милиционеры кэлэн сутуругунан сэниэлин тэбээн эрэрдии охсуталаан тобурҕаппыта. Сергей кэлэн Сурааны кууспута уонна иэдэстэриттэн ууруу-ууруу ытаама, хаһан эрэ буолуохтаах буолла диэбитэ. Хаһан сууттуохтарай Сура саныыр санаатын көһүтэр көһүтүүтүн милиционертан ыйыппыта. Дьыалатын силиэстийэлээһинэ бүппүт буоллаҕына сотору сууттуохтара диэбитэ милиционер. Дьыалабын оҥорон суукка ыыттылар, сотору сууттууллара буолуо, диэбитэ Сергей Шустер. Сергей Шустер икки сыл кэриҥэ саһан куота сылдьан баран куоракка кэлэн икки ый кэриҥэ Сураж Тернердиин олорбуттарын урукку кэргэнин аймахтара бэрт үчүгэйдик истэллэрэ, билэллэрэ. Сураж Тернер урукку баайа-мала баранан аһа-таҥаһа суох быстан олорорун кинилэр эмиэ истэллэрэ. Кинилэр бэйэлэрин икки ардыларыгар суурка өр оҥостон дьоллоохтук олороору Сергей былдьаабыта да, дьолломмута холоон үһү буолбат дуо диэн кэпсэтэллэрэ. Экспедитордыыр ыскылаатыттан бэрт үгүс суумалаах арыгыны уонна аһы итэппит үһү буолбат дуо? Ээ, сууркатын аһатаары кини хаппырыыһын толороору хааһынаны хааһына үбүн аһын итэттэ ини. Сергейи билбэккэ дылы этиэххитин арыгыһыт баҕайыта буолбат дуо? Аны арыгыны вагонунан тиэйэр буоланнар кини ыскылаатыгар уурдарар буоллахтара дии. Арыгыһыт баҕайы арыгыны көрө-көрө иһиэ суоҕа дуо? Суурка кинини булуон, бэйэтигэр кучуйан ылыан иннинэ баайа Сергей үбүгэр аһыгар хата кыһамматаҕа чахчы, дэһэллэрэ сорохторо. Онтон силиэстийэ бүтэн Сергей Шустеры биир милиционер конвойдаан хаайыыга илдьэ баран иһэрин ким эрэ Немерманнартан көрбүтэ, ону кэлэн Петя дьонугар кэпсээбитэ. Аны Сергей хаайыллыбытын дьоно Петяҕа кэпсээбиттэрэ. Петя ытаабыта, ону дьоно кинини сэмэлээбит курдук: «Сергей хаайыллыбытыттан эн тоҕо ытыыгыный? Кини эйигин сирин сууркааҕа иирэн барбыта буолбат дуо? Хаайылыннын ээ» дииллэрэ. Кини үс оҕолорун оҕолорум аҕалара уонна хайдах аһыныам, ытыам суоҕай диэбитэ Петя. Хааһына арыгытын иһэн аһаан-аһаан итэтэн баран күрээбэтэҕэ буоллар, киниэхэ баара-суоҕа алта дуу, сэттэ дуу сылы биэриэхтэрэ этэ. Билигин кинини уонча сылга олордоллоро буолуо дэһэн Немерманнар тойоннууллара, кини уһун суруокка уураахтанарыгар баҕараллара. Өр ити курдук кэпсэтиэхтэрин хата аҕыйах хонугунан Сергей Шустер дьыалата суукка көрүллүбүтэ. Тимир суол куораттааҕы вокзалын ыскалаатыгар экспедиторынан үлэлии сылдьан Сергей Наумович Шустер хааһына арыгытын уонна аһын иһэн-аһаан итэппитин билиммитэ. Соҕотоҕун итиччэ үгүс арыгыны аһы испитиҥ-аһаабытыҥ дуо диэн судьуйа ыйыппыта. Арыгыны исиһээччилэр исиһээччилэр, аһы асаһааччылар ол кэмҥэ элбэхтэрэ, диэбитэ Шустер. Билигин үгүс суумалаах хоромньу тахсыбытын истэн бараннар эйиэхэ кинилэр көмөлөһөллөр дуо? Суох, көмөлөспөттөр. Хата миигин суолга көрүстэхтэринэ сирэйдэрин киэр туттан ааһаллар. Оттон арыгы исиһэллэригэр, аспын асаһалларыгар мин өлөр хаалар күммэр өрүһүйүөх аххан буолаллара. Хайдах ревизия ыскылаакка итээһин буларын кытта миигин букатын билбэт дьон курдук тутталлар, диэбитэ Сергей. Ити чахчы диэбитэ судьуйа. Арыгыһыттар арыалдьыттара, доҕотторо урут да, билигин да бары оннуктар. Арыгытын иһиспит, аһын аһаспыт киһилэргэ туох эмэ түбэстэҕинэ куһаҕан буоллаҕына таракаан курдук хайаҕаска саһаллар, диэн судьуйа түмүктээбитэ. Хааһына арыгытын уонна аһын 10 8 мөһөөх суумалааҕы итэппитин иһин Сергей Наумович Шустери 6 сылга лааҕыр үлэтигэр суут уураахтаабыта. Сергей сууттаммыта, хаайыллыбыта аҕыйах хонук ааспытын кэннэ Сура ас астаан киниэхэ хаайыыга биэрэ илдьибитэ. Хаайыы дежурнайа кини кимиэхэ ас биэрэ аҕалбытын истэн хаайыылаахтар испииһэктэрин ылан көрбүтэ. Хойутаабыккыт Сергей Наумович Шустер бэҕэһээҥҥи эшелонунан лааҕырга атаарыллыбыт диэбитэ. Ханна? Ханна баар лааҕырга кинини атаарбыккытый? Сура төһө ыраах сиргэ Сергейи ыыппыттарын билээри истээри сураспыта. Ээ, мин ону этэр да, билэр да кыаҕым суох, аналлаах лааҕырыгар тиийэн, онтон эйиэхэ сурук ыыттаҕына билиэҥ. Ити курдук Сура Матыловна уолунаан Сенялыын иккиэйэҕин эрэ хаалбыттара. Ол кэнниттэн аҕыйах хонон баран хат буолбутун кини чуолкайдык билбитэ. Аны оҕолонорум итэҕэс эбит дии дии санаабыта да, хайыай, үөскүүр үөскээбитин кэннэ Аһыыр аһын, таҥнар таҥаһын атыылаһар үбэ-харчыта суоҕа. Ыксаан оһоҕостоммута дьон хараҕар көстөр, биллэр буолуон иннинэ Сура Матильевна куорат гастрономугар сыыс хомуйааччынан үлэҕэ киирбитэ. Хамнаһа кыра, ол эрээри ас-үөл ортотугар үлэлиир, сылдьар буолан айаҕар хата тото аһыыра, оҕотугар Сеняҕа да илии тутуурдаах кэлэрэ. Гастроном директорын кытта кэпсэтэн Моисей Абрамович Мальман дьаһалынан эргиэн үлэһиттэрин детсадыгар уолун Сеняны киллэрбитэ. Сура Матвеевна сыл аҥаарын эрэ курдук кэмҥэ гастрономҥа улахан үлэлээн баран декреттэммитэ. Төрүөн иннинэ ый кэриҥэ дьиэтигэр олорон баран кыыстаммыта. Кыыһыгар Люся диэн ааты ЗАГСаҕа биэрбиттэрэ. Декретин кэнниттэн Сура сыл курдук кэмҥэ дьиэтигэр олорбута. Аҕаһа Этил уонна балта Суоппуйа киниэхэ көмөлөһөллөрө, аһынан-таҥаһынан хааччыйаллара. Онтон Сура Матвеевна урукку үлэтигэр тахсаары гастроном директорыгар киирбитэ. «Аа, Сура Матвеевна, үлэҕэр тахсарыҥ үчүгэй, кыыскын диэт ясляҕа киллэртэриэхпит» диэбитэ Моисей Абрамович. Бэрт сотору Мильман эппит тылын толорбута, Люсяны ясляҕа ыҥыртарбыта, Сура Матвеевна урукку үлэтигэр тахсыбыта, гастроном үлэһиттэрэ кинини бары аһыналлара, төһө кыайалларынан көмөлөһөллөрө. Сура Матвеевна үлэтигэр тахсыбыта аҕыйах ый ааспытын кэннэ, кинини гастроном директора Мильман ыҥыртаран ылла. Сура Матвеевна сыыс ыраастааччы хамнаһа кыра, эн икки оҕолооххун, соҕотоххун кырыымчыктык олорорун чахчы өскөтө эйиэхэ киосканы биэрдэхпитинэ сатаан кыайан продавецтыаҥ этэ дуо диэн ыйыппыта. Продавец хамнаһа сыыс хомуйааччы хамнаһыттан быдан элбэх уонна сатаан сатаан атыылаатаххына илиигэр Кэм туох эмэ уйманыан сөптөөх, туох диигиний? Сура Матвеевна үөрүүтүн кытта сөбүлэспитэ. Куорат киин уулуссатыгар урукку Покровскай, билигин 25 октября уулуссаҕа куорат киин гастронома саҥа киосканы туттаран аспыта, онно продавеһынан Сура Матвеевна Штернер анаммыта. Киоскаҕа продавецтыыра киниэхэ быдан ордуга. Урут трактиры тута сылдьыбыт буолан атыылыыр аһыгар бэрт түргэнник харчытын ааҕара, ылара уонна киоскаҕа атыыланар астарга эккэ, балыкка, арыыга, онтон да атыттарга сокуонунан ааҕыллан көҕүрэтиллэр бырыһыанын таһынан кини сатабылынан син күҥҥэ добуочча суумалаах харчы илиитигэр уйманара. Онон кини билигин астаммыта, харчыламмыта. Кыралаан сберкнижкаҕа уурууламмыта, Сергейбэр диэн үрүҥ көмүс хармаан чаһытын атыыласпыта, уурбута, кинини тула атастар, дьүөгэлэр сыстар буолбуттара. Олортон саамай истиҥнэрэ Надя Парканская уонна Ната Давидзон этилэр. Ол курдук Сура Матвеевна эмиэ урукку чөлүгэр түһэн, баайдык-тоттук олорор буолбута. Киниэхэ итэҕэһэ эрэ билигин Сергейэ суоҕа. Киниттэн икки сылтан ордук кэм устата туох да сурук-бичик биллибэтэҕэ, ханна эрэ өлөөхтөөтөҕө дии саныыра, арыт түүн кинини санаан аһыйан ытыыра. Ол курдук олордоҕуна Сергейтэн сурук кэлбитэ. Кини суруйбут: «Маҥнай утаата Сибииргэ тимир суол Тайҕа станциятыгар вагоннарга мас тиэйиитигэр үлэлэппиттэрэ. Ол быстах кэмнээҕи тохтобул этэ. Онтон биһигини тыаҕа таһааран мас кэрдиитигэр үлэлэппиттэрэ. Биһиги баарбытыттан ураты чугаспытыгар куорат да, дэриэбинэ да суоҕа. Сурук эйиэхэ ыытыахпын почта диэн суоҕа. Ханна баарын чугаһын-ырааҕын билбэт этим. Сыл курдук онно үлэлэтэн бараннар билигин биһигини Орто Азияҕа аҕаллылар. Ханна тугу үлэлэтэллэрэ биллибэт. Үлэбитин туттараллар. Биһиги аадырыспытын бу сурукпар этэбин. Маннык аадырыстаан ыыттаххына суруккун миэхэ аҕалыахтара. Тапталлааҕа сүрэҕин быатын туттарбыта Сергей Шустер тыыннааҕын билэн сураа улаханнык үөрбүтэ. Сонно тута киниэхэ хараарда сурук суруйбута. Ол суругар киниттэн кыыстаммытын, кыыстарын Люся диэн ааттаабыттарын, уоллара Сеня улааппытын, сотору оскуолаҕа киирээри сылдьарын биллэрбитэ. Суругун кэмбиэрин иһигэр уон сүүстээх кумааҕы харчыны укпута уонна почтаҕа илдьэн туттарбыта. Сура бу күнтэн ыла Сергей Шустер хаһан лааҕыртан босхолонорун кэлэрин ааҕар буолбута. Кини суоттааһынынан Сергей лааҕыртан 1941 сыллааҕы алтынньы ый онус күнүгэр босхолонуохтааҕа. Онтон кини кэлэр суолугар ый аҥаарын ааҕара. 1941 сыллааҕы алтынньы ый 25-26 күнүгэр кэлиэҕэ диэн кэтэһэрэ. Сылы быһа көһүтэ сатыыр киһиэхэ олус ыарахан. Сураж Тернер ону дьэ сүрэҕинэн-быарынан билбитэ, кыралаан Сергей лааҕыртан кэллэҕинэ таҥныа диэн көстүүм таҥаһын, бачыыҥканы атыылаһан уурбута. Хас күннэтэ аайы кини саныыр санаата ахтар ахтыыта Сергей. Арыт киэһэ утуйбакка сытара. Сергей аны арыгыны иһиэ суоҕа, кэһэйдэҕэ буолуо, оччоҕо кини биһикки бэрт үчүгэйдик олоруохпут, оҕолорбутун иитиэхпит, улаатыннарыахпыт. Бэйэ эрэ кини биһикки билигин сокуоннайа суохтук ЗАГСаламмакка олоробут. Былыргылыы бэргэһэлэниэхпитин, онтубут аны еврей миэрэтин сокуонунан табыллыбат. Маҥнайгы кэргэним иэйиҥниэх бокуонньук төрөппүттэриттэн көҥүллэтиэхтээхпин. Кинилэри хантан булуохпунуй, ханна бааллара тыыннаахтара өлбүттэрэ биллибэт дии. Адыасаа улахан куоракка киэҥ сиргэ киирбит сурахтаахтара. Кинилэри Аны хантан булан көҥүллэтээхпиний? Кинилэр суохтара-бааллара биллибэтин быһыытынан көҥүллэтиитэ да суох Сергейдиин бэргэһэлэниэхпитин сөп. Сергей үс оҕолоох кэргэнэ Петя, кини бэйэтэ даҕаны, уруулара-аймахтара даҕаны Сергейи былдьаабыппын сөбүлээбэттэр, миигин абааһы көрөллөр, миэхэ өһүрэллэр. Сергейдиин бэргэһэлэнэрбитин сөбүлүөхтэрэ суоҕа диирэ. Кини ити санаатыттан уһуннук утуйбатаҕа, уута кэлбэтэҕэ. Ону ол диэбэккэ хас киэһэ аайы хайдах оронугар сыттар эрэ, маҥнай биир күн ааста, биир хонук Сергей лааҕыртан тахсара чугаһаата дии саныыра. Онтон эмиэ олоҕун хаттаан ырытара, сыымайдыыра, уута көтөн хаалара, уһуннук утуйбакка эрэйдэнэрэ ити курдук күнтэн күнүн аайы салҕанан баран испитэ. Күһүн Сеня оскуолаҕа аан бастаан барбыта. Онно учуутала кылааска киирэн олорбуттарыгар киниттэн аатыҥ диэн ыйыппыта. Сеня Аҕаҥ аата Сергей Араспаанньаҥ, уол ол-бу диэки көрүтэлээбитэ детсадка кинини мэлдьи Сеня диэн ааттыыллара ыҥыраллара туох да диэн булумуна уол мунаахсыйбыта. Аҕаҥ Араспаанньата ким диэний? Аҕам? Сеня учуутала тугу ыйытарын өйдөөмүнэ чоҕулуччу көрөн турбута. Да, да, аҕаҥ Араспаанньата ким диэний? Шустер? Сааһыҥ? Аҕыһым. Ааҕаҕын суруйаҕын дуо? Ааҕабын, детсадка биһигини үөрэппиттэрэ, буукубалары билэтэлиибин. Ити курдук Сеня оскуолаҕа маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбитэ. Семен Сергеевич Сергеевич Шустер диэн кылаас сурунаалыгар учуутала суруйбута. Сеня уолчаан аҕата уонна ийэтэ тус-туһунан араспаанньалаахтарын, кини төрөөбүт свидетельствотыгар ийэтин араспаанньатынан сурулла сылдьарын хантан билиэй, билбэт да өйдөөбөт да этэ. Кинини кытта бииргэ үөрэнэр доҕотторо Сеня Шустер диэн ааттыыллара, ыҥыраллара. Сурам Васильевна олоҕун күннээҕи түбүгэр, үлэтигэр үөрүүлээх хомолтолоох күннэрэ, нэдиэлэлэрэ, ыйдара ааһан испиттэрэ. Киниэхэ күнтэн күнүн аайы Ната Давидзон улам сыстан бэрт буолан ньылаҥныыра. Ната саанан Сурааттан быдан аҕа этэ. Үлэһит буолбут икки уолаттардааҕа, ол эрээри Сураата суох биир да бырааһынньыгы бэлиэтээбэтэ. Ол хардатын Сура Матвеевна киоскаҕа туох эмэ үчүгэй ас, эмис эт, сибиэһэй балык атыыланар буоллар эрэ бу Натаҕа диэн саамай үчүгэйиттэн бастыҥыттан талан кистии уурара. Онон Ната Давидзон атын дьахталлар курдук уһун уочаракка турбата туох да үтүрүһүүтэ-анньыһыыта суох Сура Матвеевнаттан киоска кэтэх аанынан ылара. Сура Матвеевна Штернер бу Ната Давидзонтан ураты кыыһын Люсяны. Төрүүрүгэр бииргэ родилкаҕа сыппыт, кинини кытта биир күн уолламмыт Лиза Черская баара. Онно родилкаҕа сытан оонньуу оҥостон Лиза Черская Люсяны ийэтигэр эмиийдэтэ аҕаллахтарына кийиитим диирэ. Оттон Лиза уолун Романы аны Сура күтүөтүм диэн ааттыыра. Онтон ыла кинилэр арыт-арыт бэйэ-бэйэлэригэр ыалдьыттаһаллара, кыыс уонна уол туһунан сураһаллара хайдах эрэ уруулуулар курдук буолбуттара. Ол доҕордоһуулара туох да хос моонньоҕо суох ыраас, киһилии доҕордоһуу этэ. Ити курдук Сура Мательевнаҕа кэтэһиилээх, көһүтүүлээх 1991 сыл үүммүтэ. Сергей лааҕыртан тахсарын аны Сура сылынан буолбакка, ыйынан, нэдиэлэнэн уонна күнүнэн ааҕар дьыла. Ол эрээри кэтэстэххэ-көһүттэххэ оннооҕор чаһы хаамыыта бытаарбыт, күн уһаабыт, нэдиэлэтэ бараммат, ый ааспат буолар үгэстээх. Кырдьык Сура Матвеевна санаатыгар күн уһаабыта, бүтэн биэрбэтэ, сүрдэммитэ. Айаҕалыы сатаан кини сынньалаҥ күнүн Натаа Давидзоннаахха баран барыыра. Натаа Давидзон кинини Кини уолун Сеняны уонна кыракый кыыһын Люсяны олус үөрэ-көтө көрсөрө. Люсяны илиититтэн түһэрбэт биир кэм кууспаҕалыы ууруу сылдьара. Сура Матвеевна ону көрө-көрө үөрэрэ. Хайа ийэ кини оҕотун туора киһи таптыырын көрөн үөрбэт буолуой. Сырыттахтарын аайы Натаа Давидзон «Сура, кыыскын Люсяны миэхэ аҕал, саатар бу түүн киниэхэ Кини миэхэ хонон бардын диир ээ, көрдөһөрө. Кырдьык, Сура Матвеевна арыт кыыһын Натаалаахха хонноро хаалларара. Натаа Люсяны бэрт үчүгэйдик бүөбэйдээн хоннороро, ол аайы Сура Матвеевна Натааҕа ордук ылларын бэртии буолан испитэ. Күн, нэдиэлэ, ый хардыылар төһө да Сура Матвеевнаҕа кини көһүтэр санаатыгар бытааҥҥа дылы буолбуттарын иһин, Күн тахсар кэмигэр тахсара, киирэр кэмигэр киирэрэ, онон күннээх түүн ааһан суукка туолара. Аны сууккалар ахсааннара туоларынан нэдиэлэ бүтэрэ, нэдиэлэлэр бүттэхтэринэ ый баранара, ол курдук 1991 сыллааҕы муус устар ый кэлбитэ. Ичигэс климаттаах Молдавияҕа от-мас сэбирдэхтэрэ көҕөрбүттэрэ, сибэккилэрэ тыллыбыттара, күндү духуу сыттаах кэрэ саас киэргэнэн кэлбитэ. Ол кэмнээҕи биир чаҕылхай ичигэс күн Сура Матвеевналаах киоскатыттан Моисей Абрамович Мильман ыҥыртаран ылбыта. Ханнык эрэ үчүгэй атыыга аҕыйахтык тахсар аһы атыылатаары гыннаҕына кини Сурам Ательевнаны киоскатыттан ыҥыртарар үгэстээҕэ. Оннук хаа-дьаа атыыга тахсар аһы биэрэн атыылаттаҕына Сурам Ательевна күннүүрэ хайаан да үгүс ытыс салааһыннаах биир тылынан эттэххэ барыстаах буолара. Сурам Ательевна бэрт түргэнник киоскатын саппыта киоск түннүгүнэн Тааһыгар гастрономтан табаар ыла бардым диэн лоскуй кумааҕыга суруйан биллэрии сыһыарбыта. Кэлэн директор кабинетыгар киирбитэ Моисей Абрамович соҕотоҕун олороро. Сура Матвеевна киирэн иһэрин көрөөт бэркэ мичээрдээбитэ. Урут даҕаны киниэхэ Мельман бэрт үчүгэйдик сыһыаннаһара. Хаһан да сэбиэскэй эргиэҥҥэ үлэлээбэтэх дьахтары кини үлэҕэ ылбыта. Сура Матвеевна үлэлиир киоскатыгар атыыга сэдэхтик тахсар үчүгэй аһы эмис эти, сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы биэрэн атыылатара. Онтун үтүөтүгэр Сура Матвеевна хаста да киниэхэ харчы биэрээри гыммытын ылбатаҕа. Саба сапсыйа сапсыйа кэбис, эн бэйэҥ икки кыра оҕолордооххун соҕотоххун диирэ. Ол иһин Сура Матвеевна бу киһини күнүн-ыйын курдук көрөрө, эгэтин кэлэн кини этиитин кини биэрэр дьаһалларын толорботтоох буолуо баара дуо? Моисей Абрамович мичээрдии-мичээрдии Сура Матвеевнаны супту көрөн олорон, «Сура Матвеевна, биһиги тоҥ балыгы ылабыт, онтон эн киоскаҕар 5 центнери биэрэн атыылат тараары гынабын, түргэнник балык эрэ илигинэ атыылыаҥ дуо?» диэн ыйыппыта. Моисей Абрамович туох диэн ыйыттаҥый, сибиэһэй балык атыыга тахсыбатаҕар ааттаа атыылыам, бэрт түргэнник атыыга барыаҕа, диэбитэ Сура Матвеевна. Кини онно санаабыта, тоҥ балык атыыга ночоото суох, тоҥ балык ирдэҕинэ ыйааһына чэпчиир, ону учуоттаан ыйааһыныттан 5 бырыһыаны көҕүрэтээччилэр. Өскөтө балык ирэ илигинэ тоҥнуу атыыланнаҕына ол 5 бырыһыан продавец барыһа. Сура Матвеевна ону өйүгэр суоттуу охсубута: «Үчүгэй, Сура Матвеевна, эн киоскаҕар 5 центнери аҕалтарыам, эйигиттэн, Сура Матвеевна, биир көрдөһүүлээхпин» диэбитэ Мельман. Моисей Абрамович туох көрдөһүүлээххиний, Сура Матвеевна өр көтө түспүтэ. «Хайдах ол балыгы атыылаан бүттэрээт, атыытын харчытын манна миэхэ аҕалан туттараар. Эн атыылыыр 5 центнер балыгын мин отчуоппар сылдьыаҕа, өйдөөтүҥ дуо?» Моисей Абрамович өйдөөтүм диэн Сура Матвеевна сөбүлэспитэ. Атыылыыр балыга Тоҕо директор отчуотугар сылдьарын туһунан кини тугу да эргитэ саныы барбатаҕа, балык сыаната хастыыный, 98-ыы харчы, сибиэһэйдии тоҥоруллубут балык первэй суордунан атыыланар, накладнойа манна миэхэ хаалыа, бэрт түргэнник атыылаа сөп дуо дии-дии Мильман эйэҕэс бэйэлээхтик мичээрдээбитэ. Үчүгэй Моисей Абрамович балык ыйааһыныттан ирэн көҕүрүүрүгэр хас бырыһыана көҕүрэтиллэн ааҕылларый? Хас бырыһыана диэн уруккутун курдук наркомторг ыйыытынан 5 бырыһыана. Сура Матильевна, түргэнник атыылаатаххына ол бэйэҕит барыскыт. Сура сонно өйүгэр суоттуу охсубута. 500 киилэҕэ 98-ыы харчылаата 4 мөһөөх 93 100, онтон 5 бырыһыана 24 150 харчы. Кини балыга атыылаан бүттэҕинэ, манна Миирмэҥҥэ аҕалан туттарыахтааҕа 4 мөһөөх 65 сүүһү уонна 50 харчыны. Моисей Абрамович хаһан ол балыгы миэхэ аҕалыахтарай? Сура Матерьевна сибилигин киоскаҕа баар балыгы уурар сиргин бэлэмнээ, аны чаас курдугунан эйиэхэ тиэрдиэхтэрэ диэбитэ Мильман уонна быраһаайдаһан мичээрдии-мичээрдии киниэхэ илиитин ууммута. Сура Матильевна атаҕа сири билбэт буола үөрэн киоскатыгар төннүбүтэ. Кэлээт умнуом диэн балык сыанатын лоскуй кумааҕыга суруйан бэлэмнээн кэбиспитэ. Кырдьык, директор эппитин курдук биир чааһы кыайбатынан сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы массыынанан аҕалбыттара. Хаһаайка, балык аҕаллыбыт, ханна уурдараҕыный диэн таһаҕас таһааччылар ыйыппыттара. Сура киоскатын аанын тэлэччи аспыта уонна ханна балыктаах дьаһыктарын уура сирдэрин ыйан биэрбитэ, массыына кабинатыттан гастроном ыскылаатын сэбиэдиссэйэ түһэн туттарбыт балыктарын эрээтигэр сурааҕа илии баттаппыта, куруусуттар бэрт түргэнник дьааһыкка угуллубут тоҥ балыктары киоск иһигэр киллэрэн кыстаан кэбиспиттэрэ. Сура Матильевна киоск түннүгэр сибиэһэй тоҥоруллубут балык сыаната 98 харчы диэн суруйбутун таһаарбыт, сыһыарбыта уонна атыылаһааччылар кэлиэхтэрин иннинэ 5 киилэни балык бөдөҥүттэн талан кумааҕыга суулаан Натаа Давидзоҥҥа уурбута. Дьиэтигэр илдьэн ыһаарылаан сиэри икки киилэни бэйэтигэр ыйаан туспа уурбута. Дьэ ол кэнниттэн киоскатын түннүгүн аһан балыгы атыылаан барбыта. Маҥнай утаа сибиэһэй балык киоскаҕа атыыланарын ааһан иһэн дьон көрөннөр биирдии-иккилии киилэни ыйытан ылаллара, онтон киоск аттыгар уһун уочарат буолбута, сорохтор үстүү-түөртүү киилэни ыйыталлара. Күнүс халлаан итиитэ бэрт буолан дьааһыкка угулла сылдьар тоҥ балыктар кырыарбыттара, онтон ирэн бөһүйэн барбыттара. Сура Матильевна тоҥ балыктары кыһыл илиитинэн тутан ыйааһыҥҥа уурара илиитэ дарбайа кытарбыта, тарбахтара дьаралыйаллара, ону ол диэбэккэ түргэнник балыгы атыылыы охсоору тиэтэл муҥунан ыйыыра. Ыйааһын тэриэлкэтэ балык салыҥнаах хатырыга кырыа муус буолбута ыараабыта, ол эмиэ киниэхэ барыһа этэ. Балык сыаната хастыыный дэһэллэрэ ыраах уочаракка турааччылар. Төһөлүү балыгы биир киһиэхэ биэрэрий диэн ыйытааччылар эмиэ бааллара. Уочаракка турар дьон ортолоруттан кимнээх эрэ балыктара кыралара бэртии, тоҕо сыанатыгар ханай дэспиттэр. Ону истэн Сура Матильевна сык гына түспүтэ. Кырдьык маннык балык урут 98-ыы харчыга киилэтэ атыыламмата 72-лии харчы буолара. Директорым миэхэ балык сыаната 98 харчы диэбитэ дии, ама алҕаһаабыта дуу эбэтэр бэйэм сыыһа истибитим дуу диэн мунаахсыйбыта суох. Чахчы балык сыаната 98 харчы диэбитэ. Накладнойун миэхэ көрдөрбөтөҕө, ама былыргы балыгы сыанатын үрдэттэрэн атыылатан сыанатын арааһын бэйэтигэр ылаары гынара буолуо дуо дии саныы-саныы атыылыы турбута. Билигин кини бу балыктары бэрт түргэнник дьоҥҥо атыылыы охсор, суох гынар баҕалааҕа. Биир киһи 2 киилэ балыгы ыйатан ылан баран куорат эргиэнин инспекциятын сэбиэдиссэйигэр киирбитэ. Табаарыс Маннык балыгы тоҕуһунаас харчыга куорат гастрономун киоскатыгар атыылыыллар. Көрүҥ, сыаната сөп дуу, тугуй дуу диэн көрдөрө-көрдөрө ыйыппыта. Бу стандартнайа суох балык, сыаната 72 харчы буолуохтаах, диэбитэ куорат эргиэнин инспекциятын сэбиэдиссэйэ. Чахчы мин 98 аҕыстыы харчыны киилэтигэр төлөөтүм, диир били киһи. Куорат эргиэнин инспекциятын сэбиэдиссэйэ Шильман инспекторы ыҥыранан балык атыыланар киоскатыгар бэрэбиэркэлэтэ ыыппыта. Төрдүс Балык сыаната хастыыный Шильман киоск түннүгэр кэлэн Бусуран Матильевнаттан ыйыппыта: «Көрбөккүн дуо, сыаната бу түннүк тааһыгар сыһыарыллыбытын дэспиттэрэ балык атыылаһаары уочараттаан турар дьон». Шильман инспектор уочараттаан турар дьону силэйэн киоск түннүгэр тиийбитэ, дьон саҥата-иҥэтэ үксээбитэ. «Тоҕо уочарата суох киирэҕитий? Эдэр буолан баран сиэрэ суох» дэһэр саҥалар иһиллибитэ. «Табаарыста, мин куорат эргиэнин инспекциятын инспекторабын» дии-дии Шильман дастабырыанньатын дьоҥҥо көрдөрбүтэ. Сура Матвеевна ону истээт сэрэйбит сэрэх түбэстим. Суох ама директорым балык сыанатын эппитин мэлдьэһиэ дуо дии санаабыта. Куорат эргиэн инспекциятын инспектора Шильман балык атыыланарын боппута, уочараттаан турар дьону тарҕаппыта. Киоскаҕа киирэн Сура Матвеевна Штейнер атыылыы турар балыктарыттан ордубуту көрбүтэ. Төһө киилэ балыгы атыыга аҕалбыттарай диэн ыйыппыта. Биэс сиэнтинэри. Балык наколотнойун көрдөр. Балык наколотнойа гастроном директорыгар Мильмаҥҥа баар. Наколотнойа суох балыгы тоҕо атыылыыгыный? Балык наколотнойа директорга баар диибин. Оччоҕо балык сыанатын хантан ылан тоҥ харчыга атыылыыгыный? Сыанатын миэхэ гастроном директора Моисей Абрамович Мильман эппитэ. Балык сыанатын кини суругунан биэрбитэ дуу, тылынан эппитэ дуу? Суругун көрдөр. Суох, суругунан биэрбэтэҕэ, тылынан миэхэ эппитэ. Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балык сыаната оҕуһуон аҕыстыы харчы первэй суордунан атыыланар диэн. Директорым мэлдьи наколотнойа суох ол курдук атыылааччы дуо? Шильман иҥэн-тоҥон доппуруостаан барбыта. Суох наколотнойдаах атыылатааччы ити бүгүн халлаан ичигэһэ бэрт буолан тоҥ балык ирэн хаалыа буорту буолуо диэн түргэнник атыылата миэхэ биэрбитэ. Балык мин отчуоппар баар наколотнойа миэхэ сылдьар. Атыылаан бүтэр харчыгын миэхэ аҕалан туттараар диэбитэ диэн Сура Матильевна хайдах баарынан кэпсээбитэ. Балык сыанатын наколотнойтан көрдөрбүтэ дуо? Суох көрбөтөҕүм Моисей Абрамович сыанатын эппитин итэҕэйбитим, диэбитэ Сура Матильевна. Атыылыыр табаарын наколотнойун көрөр эбээһинэстээххин буолбаккын дуо? Гор Горторг отделга биһиэхэ инньэ диэн эппиттэрэ билэбин. Оччоҕо наколотнойу тоҕо ылан көрбөтөххүнүй? Шельман хаһыспыта сураспыта. Директорым эппитин итэҕэйэммин, оччоҕо киосканы сап директоргытыгар барыах, барыах дии-дии Сура Матильевна киоскатын хатаары гыммыта. Ордубут балык ирэн хаалыа, буорту буолуо, хайдах гынабыный, төһө балык атыыламматаҕын ыйаа диэн Шильман дьаһал биэрбитэ. Бэйэтэ көрөн туран ыйыппыта, 48 киилэ балык баара, киоскаҕын хатаа директоргытыгар барыах. Сура Матильевна тугу да саҥарбатаҕа, ол эрээри кини иһигэр балык сыанатын 26 харчынан үрдэппиккин диэн миигин буруйдаары гынар дии санаабыта. Ама Моисей Абрамович эппитин мэлдьэспэт ини диэн кини эрэх-турах этэ. Суох, ол эрээри Сура Матильевна букатыннаахтык уоскуйбатаҕа, кини санаатын уонна дууһатын куттаттарбыыра. Бэйи эрэ, Моисей Абрамович өскөтө билэ-билэ балык сыанатын үрдэтэрэ Миэхэ атыылаппыта буолаары, оччоҕо кини миэхэ атыылаппыт балыгыттан биир мөһөөх 30 сүүһү хармааныгар уктуо эбит буолбат дуо? Суох, суох, мииммэн оннук киһи буолуон табыллыбат өскөтө соруйан да атыылаппыт буоллаҕына, миигин алдьархайга уган биэриэ суоҕа. Ити курдук Сура Матильевна санаата буккуллан гастроном директорын кабинетыгар Шельманныын киирбитэ. Тирасполь куорат киин гастрономун директора Моисей Абрамович Мильман куорат эргинин биир бастыҥ үлэһитинэн үчүгэй директорынан аатырара. Сура Матильевна Штернер куорат эргинин инспекциятын инспекторын Шильманы кытта кэри-куру туттан киирэн иһэрин көрөөт, һык гына түспүтэ. Балыгы сыанатын үрдэтэн атыылыырын туппуттар, хайдах гыныахха сөбүй, буруйун барытын киниэхэ түһэриэххэ диэн санаа Мильман өйүгэр сындыыс курдук тырым гыммыта. Алҕаһаан дуу, хайдах дуу балык сыанатын киниэхэ сыыһа этэн атыылаппытым диэтэхпинэ буруйдаах мин буолабын, суох-суох мин аатым алдьанара табыллыбат ол кэриэтин кини дии санаабыта. Ол да иһин этэллэр эбээт, бэйэ ырбааҕыта эккэр чугас диэн. Кини бу кэмҥэ бэйэтин эрэ туһунан санаабыта уонна тоҕо киирдигит диэбиттии көрөн турбута. Шильман инспектор дастабырыанньатын ылан Мильмаҥҥа көрдөрбүтэ, Моисей Абрамович ылан Шильман дастабырыанньатын эргим-ургум тутан көрбүтэ уонна бэрт убаастабыллаахтык мичээрдии-мичээрдии төннөрбүтэ. Кириэһилэтигэр дуоспуруннаахтык тиэрэ түһэн олорон «Табаарыс инспектор истэбин» диэбитэ Шильман блокнотун ылан сурунаары иннигэр ууран баран Мильмантан хараҕын тонолуппакка көрөн олорон «Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы төһөнү атыыга ылбыккыный?» диэн ыйыппыта. «Икки аҥаар туоннаны» диэбитэ Мильман уонна дьэ букатыннаахтык өйдөөбүтэ. Сура Матильевнаҕа үрдэтэн атыылата биэрбитэ тутуллубутун. «Хас точкаҕа тарҕатан атыылаттыгыт?» Түөрт точкаҕа табаарыс инспектор тоҕо ону ыйыталаһаҕыный, минимум тугу да билбэт киһи курдук сураспыта. Балык киилэтин сыаната хастыыный? Киилэтин сыаната? диэн баран Моисей Абрамович түргэн баҕайытык Сура Матильевна диэки көрө охсон ылбыта. Киилэтин 72 харчыга диэбитэ. Сура Матильевна итини истээт кулгааҕа итийэ сүрэҕэ Күүскэ мөхсө түспүтэ, ыксаабыта, хараҕын хараҥабыта уолуйан хаалан, «Хайдах, Моисей Абрамович, миэхэ сыанатын 98-ыы харчы диэбиккит буолбат дуо?» куттаммытыттан кубулуйан хаалбыт куолаһын куолаһынан Сура Матильевна ыйыппыта. «Суох, суох, тоҕо мин инньэ диэхпиний? Балык наколотнойа бу баар», дии-дии Моисей Абрамович остуолун дьааһыгыттан кумааҕыны ороон таһааран эргиэн инспекторыгар көрдөрө биэрбитэ. «Моисей Абрамович субу манна миэхэ эппиккит буолбат дуо? Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балык первэй суорт сыаната 98-ыы харчы диэн», Сура Матильевна Штернер ыксаабыт куолаһынан ытамньыйа-ытамньыйа ыйыппыта. «Табаарыс Штернер хайдах да мин инньэ диэхпин табыллыбат» диэн баран, Мельман куорат эргиэн инспекторын диэки көрөн кэбиспитэ. Шильман балык наколотнойун көрө-көрө «Табаарыс директор атын ханнык-ханнык точкаларга балыгы атыылата биэртэлээбиккин» диэбитэ. Куорат ырыынагын аттынааҕы киоскаҕа тимир суол вокзалын киоскатыгар уонна Комвуз чугаһынааҕы ахсыс нүөмэрдээх маҕаһыыҥҥа диэбитэ Мельман. Ырыынактан уонна вокзалтан киоскердары Ыҥыртарыҥ, манна кэллиннэр, оттон ахсыс нүөмэрдээх маҕаһыыҥҥа бэйэм телефонунан телефонунан кэпсэтиэм диэбитэ Шильман уонна телефон трубкатын ылан «Миэхэ ахсыс нүөмэрдээх ас маҕаһыынын холбооҥ эрэ» диэн телефонисткаттан көрдөспүтэ. Гастроном директора Моисей Абрамович Мильман сыыс хомуйааччы дьахтары ыҥыран ылан ырыынактан уонна вокзалтан киоскердары ыҥыртаран ыҥыртара ыыппыта. «Алло, бу ахсыс нүөмэрдээх маҕаһыын дуо?» диэн Шильман телефон трубкатыгар хаһыытаабыта. «Да-да, куорат эргиэнин инспекциятын инспектора Шильмаммын, ааһа, Дора Моисеевна, дорообо, сибиэһэйдии тоҥордуу балыгы атыылыыгыт дуо? Бүтэн эрэр даа? Суох-суох, мин наадыйбаппын, киилэтин хастыы атыылыыгыный? 72-лии харчыга?» Баһыыба, диэн баран Шильман телефон трубкатын уурбута. Сура Матильевна итини истээт тугу да гыныан хайдах да буолуон булбатаҕа. Ити аата кини бэйэтэ балык сыанатын үрдэтэн атыылаабыта дакаастанара, ыксаабыта ытамньыйан ылла. Моисей Абрамович суһу манна миэхэ сибиэһэйдии тоҥоруллубут балык сыаната 98-ыы харчы наколотнойа миэхэ баар, атыылаан бүтэрээт харчыгын миэхэ аҕалаар, балык мин отчуоппар сылдьар диэбитиҥ буолбат дуо? Баҕар алҕас миэхэ ити курдук сыанатын эппитиҥ буолаарай диэн ыйыппыта. Суох табаарыс Штернер, тоҕо мин алҕаһыахпыный, балык сыаната бу накладнойугар бэрт чуолкайдык ыйылла сылдьар диэн Мильман кыккыраччы аккаастаан мэлдьэһэн кэбиспитэ. Сура Матильевна дьэ чуолкайдык өйдөөбүтэ, директора собус соруйан киниэхэ 5 центнер балыгы биэрэн сыанатын үрдэттэрэн атыылаппытын, кини ону хайдах да тугунан да дакаастыыр кыаҕа суоҕа. Бу кэмҥэ куорат эргиэн инспекциятын инспектора Шильман киоскер Сура Матильевна Штернер сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы атыылыырыгар сыанатын 26 харчынан үрдэтэн атыылаабыта тутуллубутун туһунан акт суруйбута. Ону суруйа олордоҕуна тиритэн-хорутан ыксаан ыгылыйан ыҥырыллыбыт киоскер дьахталлар киирбиттэрэ, кинилэр куттаммыт дуу, уолуйбут дуу курдук сирэйдээхтэрэ, харахтаахтара. Киирээт туох да үгүс кэпсэтиитэ суох биирдэстэрэ «Куорат ырыынагын аттынааҕы киоск продавеһа кэллим, тоҕо миигин ыҥыттардыгыт?» диэбитэ. «Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы атыылыыгыт дуо?» Шильман ыйыппыта. «Атыылаан, буорту буолуо түргэнник атыылаа» диэбитэ дии директорбыт. «Балык киилэтин хастыы атыылыыгытый?» Киилэтин дуо, 72-лии харчыга сыыһа дуо диэн киоскай дьахтар уолуйбут курдук ыйыппыта. Намыһах уҥуохтаах ласпайбыт кэтит самыылаах чалбах курдугунан көрбүт киэҥ харахтаах куорат тимир суолун вокзалын киоскера Шильманы бэркэ билэр буолан быһа бааччы «Исаак Матвеевич, оттон миигин туохха ыҥыртарбыккытый?» диэбитэ. «Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы киилэтин хастыы атыылыыгытый?» Шильман ыйыппыта. 72-лии харчыга наколотнойугар ол курдук ыйылла сылдьара дии. «Суох-суох, сыаната сөп» диир Шильман. «Итиннэ олоро түһүҥ аак суруйан бүтэрдэхпитинэ илии баттыаххыт. Уой да, ол туох аактатыгар илии баттыыбытый дэһэн соһуйбуттара. Балык сыанатын тэбэрдии гынан илиигитин баттыаххыт. Уой да, балыкпыт сыаната сыыһа эбит дуо? Эһиги балыгы сөптөөх сыанатыгар атыылаабыккыт. Атын киоскаҕа балык сыаната үрдэтиллэн атыыланара тутуллунна. Ол туһунан бу аак суруйабын. Онно туоһу быһыытынан илиигитин баттыаххыт диэн Шильман кинилэргэ өйдөппүтэ. Аа, оннук буоллаҕына дэһэ-дэһэ Сура Матильевна сирэйин-хараҕын одууласпыттара. Сура Матильевна Матильевна балык дьиҥнээх сыанатын истэн ыксаан олороро. Билигин балык сыанатын үрдэтэн атыылаабытыгар төгүрүччү кини буруйдааҕа дакаастанар курдуга. Моисей Абрамович балык сыанатын үрдэтэн этэн атыылаппытын кини тугунан да дакаастыыр кыаҕа суоҕа. Онон Мильман итинтэн ыраастык куотара, айаҕалыы сатаан ытамньыйа-тайамньыйа ааттаһан көрдөһөн, Моисей Абрамович баҕар алҕас миэхэ балык сыаната 98-ыы харчы диэбиккит буолуо. Чахчы миэхэ ити курдук эппиккит. Суох-суох иһиттиҥ буолбат дуо, балык дьиҥнээх сыаната хастыыный, мин хаһан да алҕаһааччым суох. Сура Матильевна мин эйигиттэн итинниги хаһан да көһүппэтэҕим. Балык сыанатын үрдэтэҥҥин үлэлээн итиллээччилэр куорҕаллаан сиэри гыммыккын, хата бу куорат эргиэн инспекциятын үлэһитэ туппут, суут-сокуон иннигэр эппиэттииргэр тиийэҕин, диэн Моисей Абрамович Мильман тоҥуй баҕайытык эппитэ: «Моисей Абрамович балык сыанатын мин өйбүттэн оҥорон атыылаабатаҕым эһиги эппиккитинэн» Сура Матильевна ыксаан ытаан барбыта. «Биһиги гастрономмутугар урут хаһан да итинник сааттаах быһыы продавецтар өттүлэриттэн оҥоһулла тахса илигэ. Саата билигин барыбытыгар түһэр. Тоҕо эйигин продавец оҥорбуппун кэмсинэбин. Мин аҥардаспын, икки кыра оҕолордоохпун, таҥара баарын мин соруйан балык сыанатын үрдэппэтэҕим Моисей Абрамович эһиги эппиккитин итэҕэйэн Бука диэн миигин алҕас тахсыбыт да буоллаҕына бырастыы гынан оҕолорбун тулаайах хааллартааман Сура Матильевна ыксаан ытыы-ытыы Мильман иннигэр тобуктаабыта. Ону ол диэбэккэ, куорат эргиэн инспекциятын инспектора Исаак Матвеевич Шейман акт суруйбута, онно суруйбут 1991 сыл муус устар ый. күнэ мин Тирасполь куорат эргиэнин инспекциятын инспектора Шильман И.М. Бу аактаны суруйдум. Сура Матильевна Штернер куорат киин гастрономун киоскатын продавеһа 412 киилэ сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы хас киилэтигэр 26-лыы харчыны эбэн сыанатын үрдэтэн атыылыырын туттум. Аак бүтүүтүгэр И.М. Шильман суруйбут Сура Матильевна Штернер киоскеры сэбиэскэй эргин сокуонунан кэспитин иһин куорат эргиэнин инспекциятын аатыттан үлэттэн ууратарга, кини дьыалатын куорат суутугар биэрэргэ. Бу аак иннигэр киоскер Сура Матильевна Штернер балык сыанатын үрдэтэн атыылаабыт диэн туоһу быһыытынан Куорат киин гастрономун директора Моисей Абрамович Мильман уонна икки киоск продавецтара илии баттаабыттар. Сонно тута бэрт улгум бэйэлээхтик гастроном директора Мильман бирикээс таһаарбыта. Ол бирикээскэ сэбиэскэй эргиэн сокуонун кэспитин иһин киоск продавеһа Сура Васильевна Штернери үлэтиттэн устарга диэн этэ. Киоскаҕа баар табаары тутарга ити бирикээһинэн комиссия тэрийбитэ. Комиссия састаабыгар гастроном бухгалтера уонна икки продавец киллэриллибиттэрэ. Сура Матильевна ытыы-ытыы баран киоскаҕа баар табаары аактанан туттарбыта. Балык сыанатын мин үрдэппэтэҕим. Моисей Абрамович миэхэ ити курдук эппитэ, ону мин манна киниттэн кэлээт бу лоскуй кумааҕыга суруйбутум диэн киоск малын тута сылдьар комиссия дьонугар кэпсээбитэ. Сура Матильевна киниттэн биһиги директорбытыттан балык наколотнойун көрдөөн ылан сыанатын көрүө этэ диэбитэ бухгалтер дьахтар. Хайдах директорым эппитин итэҕэйиминэ наколотнойу аҕал көрдөр диэхпиний. Балык сыанатын эйиэхэ этэригэр ким эмит туора киһи баара дуо диэн комиссия чилиэннэрэ ыйыппыттар. Суох, ким да онно суоҕа, кини биһикки киэйэх эрэ этибит. Буоллаҕа ол дии, Балык сыанатын үрдэтэн атыылатан эн илиигинэн үгүс харчы сиэбигэр уктаарыҥ ута тутулунна да үлэтиттэн уһуллаары балык сыанатын мин үрдэтэн эппитим диэ дуо? Биһиги Моисей Абрамовичпыт өйдөөх, сатабыллаах киһи кини син биир Салыҥнаах балык курдук тугу да оҥорбутун иһин таба туттарааччыта суох, диэбитэ гастроном продавеһа дьахтар. Сүбэлээҥ, билигин мин тугу гыныахпыный, хайдах буолуохпунуй сөбүй Сура Матильевна ытамньыйа-ытамньыйа көрдөспүтэ. Тугу биһиги сүбэлиэхпит баарай, Моисей Абрамовичтан көрдөс ааттас, баҕар кини хайда эмэ гынан куорат эргиэнин сэбиэдиссэйинэн эргитэн дьыаланы суукка бэрдэриэ суоҕун сөп дэспиттэрэ. Сура Матильевна киоск малын табаарын туттараат Моисей Абрамовичка киирээри гастрономҥа кэлэн кабинет аанын тоҥсуйбута им-дьим ким да баара биллибэт, туох да иһиллибэт этэ. Иккистээн тоҥсуйбута эмиэ туох да биллибэтэҕэ. Сура Матильевна аан аттыгар турбахтаан баран тутааҕыттан ылан тардан көрбүтэ хатааһыннааҕа. Хайдах да буолуон булумна турдаҕына сыыһа Сыыһы хомуйааччы дьахтар кэлбитэ. «Ээ, сэгэрим Моисей Абрамович суох, бүгүн аны кэлбэппин диэн барбыта, аны кэлбэт, көһүтүмэ даҕаны» дии-дии күлүүс тылын ылан директор кабинетын аанын аспыта. Бүгүн аны кэлбэппин диэн барбыт киһини көһүтэн Сура Матильевна тугу таһаныай хараҕа хараҕын үүтэ көстүбэт буола бүөлэнэн ытыы-ытыы дьиэтигэр кэлбитэ. Күөх саас кэлэн сир кырса көҕөрөн, абрикос уонна жерардиал мастар сибэккилэнэн, салгын күндү духуу сытынан дыргыйара. Сура олорор дьиэтин олбуорун ааныгар аттыгар аттыгар үүнэр вишня маһын үнүгэстэрэ тыллыахча аҕай буолан чопчулара кытарбыттар, сибэккилэнээри төбөлөрө туртайтаабыттар. Дьиэ хоруобуйатын хайаҕаһыгар уйа уйа туттан атыырдаах тыһы барабыайдар От сыыһын туора уоба-уоба көтөн тыргынаһаллар. Сура Матильевна ытыы-ытыы иһэр буолан итинник сааскы кэрэлэри көрбөт, хоһугар киирэн оронугар умса түспүтэ хараҕын уутунан сыттыгын илиппитэ. Туох аньыытын-буруйун оҥорбуппар маннык алдьархайга түбэстим дии саныыра дии саныыра ити санаатыттан утумнатан кини бэйэтин ааспыт олоҕун эргитэ санаабыта. Сууттууллар, суут миигин хаайыыга уураахтаатаҕына оҕолорбун ханна гынабыный? Ким кинилэри көрүөй, харайыай, аҕалара аны күһүн алтынньы ыйга эрэ лааҕыртан босхолонон тахсар. Кимиэхэ кинилэри хааллартыыбыный бээрэ, Натааҕа биэриим, оҕолорбун кини таптыыр, аҕалара лааҕыртан тахсан кэлиэр диэри баҕар ылыаҕа, оҕолорум айахтарын харчытын сберкнижкабар уурбут харчыбыттан ылыаҕа дии санаабыта уонна бүгүн туох быһылааныгар түбэспитин кэпсээри уонна оҕолорун тустарынан кэпсэтээри Сура Матильевна орунуттан турбута, хараҕын уутун соттубута хапсабар тахсан Натаа Давидзоннаахха барбыта. Хайа да ийэ сүрэҕэ төрөппүт оҕотугар, Сура Матильевна алдьархайга түбэһээт оҕолорун эрэ харыстыыр сыаналааҕа, санаалааҕа. Натаа Давидзоҥҥа киирэн кини бүгүн туох алдьархайыгар түбэспитин кэпсээбитэ. Натаа ону истэн баран бэрт холкутук баҕайытык Сура эн ыксаама ытаама, сарсыарда эрдэ тураҥҥын директоргын Мильманы бул, көрүс, кини дьыалаҕын тохтотторуо, суукка тириэртэриэ суоҕа, саптарыа, бэйэтэ оҥорторбуттуун хайаан да эйигин быыһыаҕа диэбитэ. Натаа өскөтө директорым дьыаланы тохтотторботун, суут миигин хаайга уураахтаатын оччоҕо оҕо Оҕолорбун аны күһүн хаһан аҕалара лааҕыртан босхолонон кэлиэр диэри кинилэри ылыаҥ, көрүөҥ буолаарай, эрэлим эрэ эн билигин эн, диэбитэ Сура Матильевна хараҕын уутун сотоотто. Ол туһунан туох да кэпсэтии баар буолуон сөбүй, мин бэйэм кыыһым курдук Люсяны таптыыбын, кини аттыгар Сеня эмиэ сылдьыа буоллаҕа дии, диэн Натаа эрэннэрбитэ, уоскуппута. Бэһис Сура Матильевна киэһэ оҕолорун утуталаан баран бэйэтэ бэрт өр утуйбакка сыппыта. Кини хат-хат бүгүн туох тахсыбытын өйүгэр сыымайдаабыта. Чахчы киниэхэ директора балык сыанатын 98 харчы диэбитэ. Онтун ити эргиэн инспекциятын инспекторыгар мэлдьэстэ. Дьэ киһи да бөҕө эбит. Итинниги миэхэ оҥортороору урут бэрт буолбута буолбут эбит. Акаары, тоҕо наколотнойу көрдөр диэбэтэх бэйэм буолуой? Атыылыыр табаарым наколотнойун көрөр мин эбээһинэһим этэ. Кими да эрэнимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн диэн өс хоһооно баар. Ону умнаммын, дьалаҕайбар сууттанар, хаайыллар буоллум быһыылаах дии санаабыта. Ити санаатыттан кини ол түүн аанньа утуйбатаҕа. Сарсыарда эрдэ туран уолун Сеняны уонна кыыһын Люсяны сууннартаабыта, тараабыта, аһаталаабыта. Сеняны оскуолатыгар барыар диэри дьиэтигэр хаалларбыта. Люсяны детсадка илдьибитэ. Онтон Моисей Абрамович Мильманы көрсөөрү гастроном хонтуоратыгар киирбитэ. Моисей Абрамович продавецтары уонна гастроном үлэһиттэрин барыларын мунньан бэҕэһээ тахсыбыт түбэлтэ туһунан кэпсиир быһыылааҕа. Кини үлэлээбит киоскатын ахтара, тоҥ балыгы диирэ иһиллэрэ. Миигин балык сыанатын үрдэтэн атыылаабыт диир быһыылаах дии саныы-саныы Сура Матильевна продавецтар үлэлиир миэстэлэрин хаһан тарҕаһалларын көһүппүтэ. Моисей Абрамович урут да мэлдьи үлэһиттэр мунньан туох сыыһа-халты тахсыбытын, ким алҕаһаабытын кэпсиир этэ. Оннук кэпсэтии өр буолааччыта суоҕа, дьон тахсарын кэтэһэн Сура Матильевна директор кабинетын аанын аттыгар олорбута. Кырдьык бэрт сотору директор кабинетын аана аһыллыбыта. Продавецтар уонна атын үлэһиттэр тугу эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ тахсыбыттара уонна үлэлиир сирдэригэр тарҕаспыттара. Дьон тарҕаһаатын кытта Сура Матильевна туран кабинет аанын тоҥсуйбута. «Киир!» Мильман саҥата иһиллибитэ. Сура Матильевна буруйдаах оҕо курдук аргыый ааны аһан киирбитэ. Моисей Абрамович кини көрөөт сирэйэ кубулуйа дьэбин уоста түспүтэ. Көрө-көрө көрбөтөҕө буолан ханнык эрэ кумааҕылар арыйдыы олорбута. Моисей Абрамович, көрдөһө, ааттаһа киирдим. Бэҕэһээ алҕас да истэн сыыһан оҥорбут буоллахпына, бука диэн миигин бырастыы гыныҥ, икки оҕолорбун тулаайах хааллартаамаҥ, кэпсэтэҥҥит мин дьыалабын суукка тириэртэримэҥ, тохтотторуҥ. Суох, суох, мин хайдах да эйиэхэ көмөлөһөр кыаҕым суох, диэбитэ мииммэн тоҥуй баҕайы куолаһынан. Таҥараҕа даҕаны даҕайы этим, эһиги эппиккитин итэҕэйэн балык сыанатын тоҕо аһаҕас харчыга атыылаабытым. Эһиги баҕар ону миэхэ алҕас эппиккит да буолуо. Оннооҕор ат түөрт туйахтаах да бүдүрүйэр. Балыгы 98 харчыга атыылаабытым аньыыта эһиэхэ, Моисей Абрамович, миигин сууттатымаҥ, хаайтарымаҥ, кыра оҕолорбун тулаайах хааллартаамаҥ диэн Сура Матильевна ааттаспыта-көрдөспүтэ, хараҕын уутун кыаммакка ытаабыта. Ытаамаҥ, Москва харах уутун итэҕэйбэт диэччилэр буолбат дуо? Ытаа-ытаама, мин эрдэтинэ этэбин, тугунан да эйиэхэ көмөлөһөр кыаҕым суох диэн. Мильман быһа баттаабыт курдук эппитэ уонна киэр хайыспыта. Моисей Абрамович, мин оҕолорум харахтарын уутун бэйэҕит дууһаҕытыгар ылымаҥ, куорат эргиэнин сэбиэдиссэйиттэн көрдөһүҥ, алҕас тахсыбытын бырастыы гынныннар, суукка дьыалабын бэрдэрбэтиннэр. Һоох-һоох, мин хайдах да көрдөһөр дьыалаҕын саптарар кыаҕым суох. Мин чиэһинэй киһибин, үлэһиппин, албыны-көлдьүнү абааһы көрөбүн. Тугу оҥорбуккар эппиэттиэҥ, мин иннибэр буолбатах, суут иннигэр эппиэттиэҥ. Итинник буоллаҕына саатар эйиэхэ бэйэҕэр кырдьыгы этиим. Эн балык сыанатын үрдэттэрэн миэхэ атыылатан ордук ылыллыбыт харчыны сиэпкэр уктаары гыммытыҥ тутулунна буолбат дуо? Төһө да суут-сокуон иннигэр мэлдьэспитин иһин миигин уган биэрбиккэр аньыыта эйиэнэ диэбитэ Сура Матильевна абарбыт-сатарбыт куолаһынан. Да-да, оннук оҥороору гыммыт, соруйан сыанатын үрдэттэрэн атыылаппыт да буоллахпына, эн ону тугунан дакаастыаххыный? Дакаастыырыҥ суох. Оттон ити аньыыта эйиэнэ диигин да, киһи хас оҥорор аньыытын иннигэр эппиэттиирэ буоллар, аан дойду үрдүгэр бэрт ахсааннаах киһи ордуо олоруо этэ, диэбитэ Мильман уонна кэпсэтии бүттэ диэбиттии кими эрэ кытта телефонунан кэпсэтэн барбыта. Сура Матильевна тэҥнэһиэ дуо, иһигэр төһө да абаккарбытын иһин, тугу гыныа баарай? Тахсаары туран Мильмаҥҥа «Эн даҕаны үтэһэҥ туолуоҕа, аньыыҥ-буруйуҥ иһин эппиэттиир күннээх буолуоҥ» диэбитэ уонна тахсан барбыта. Сура Матильевна Штернер үлэтиттэн уһуллубута ый аҥаарын курдук кэм ааспыта. Хаһан миигин суукка ыҥыраллар диэн иһигэр көһүтэ кэтэһэ саныыра. Ол эрээри маҥнай утаа аймаммыта уостан хайдах хайдах эрэ холкутуйбута. Ол курдук олордоҕуна куорат суутуттан бэбиэскэ кэлбитэ. Онно эппиэттээччигэ диэн суруйбут этилэр. Ол, ол аннынан 1941 сыл ыам ыйын 10 күнүгэр 10 чаас сарсыарда куорат суутугар кэлэриҥ булгуччулаах диэн. Сура Матильевна төһө да суукка ыҥыраллара буолуо диэн көһүтэ сылдьыбытын иһин, бэбиэскэни тутаат, уҥуох-уҥуохтара халыр босхо барбыттара. Этэ-этэ бары Итийбитэ, сүрэҕэ күүскэ мөхсөрө. Суут бэбиэскэтин аҕалан илии баттатан туттарбыт киһи тахсан бараатын кытта Сураа хараҕын уутун кыамматаҕа, ыксаабыта, дьиэтигэр тулуйан олорор кыаҕа суоҕа. Тоҕо эрэ былаатын саба быраҕынан дьүөгэтигэр Натаа Давидзоҥҥа сүүрбүтэ. Натаа Давидзон бэбиэскэни эргим-ургум тутан көрө-көрө эппитэ: «Мин уолум Давид этэр, продавец табаар сыанатын үрдэтэн атыылаатаҕына эбэтэр харчынан ыстарааптанар эбэтэр биир сыл күһэлэҥ үлэҕэ уураахтанар диэн. Баҕар эйигин икки кыра оҕолоох аҥаардас дьахтар дьахтары усулуобунайдык биир сыл уураахтыахтара диэн уоскуппута. Натаа Давидзоннаах өр соҕус Сура Матильевна ытаан-соҥоон баран дьиэтигэр кэлэн оҕолорун аһатар аһын астаабыта. Ол эрээри кини өйө-санаата били киһи ыалдьар сириттэн илиитэ арахпатын курдук биир кэм сарсын суукка ыҥырбыттарын туһунан этэ. Биир сыллаах күһэлэҥ үлэ. Сергей уураахтаммыт алта сылын сылынааҕар быдан кылгас кэм. Икки кыра оҕолордоох аҥаардас дьахтар миигин биир сыл күһэлэҥ үлэҕэ уураахтыахтара дуу диэн таайа сатыыра. Сарсыарда эрдэ туран уолун Сеняны оскуолатыгар атаарбыта, кыыһын Люсяны уһугуннаран аһатан уонна тараан детсадка илдьибитэ. Онтон пааспарын ылан 10 чаас буолуута куорат суутугар киирбитэ. Суут дьиэтин иһэ толору дьоннордооҕо. Сура Матильевна сууттанарыттан саатын кыбыстан, ханна да барыах сирин булумна, дьон ортотугар киирэн турбута. Түргэнник сууттан, сууттаан бүтэллэрэ буоллар эрэ диэн санаалааҕа. Суукка ханнык эрэ улахан бот ботуурдаах дьыаланы көрөр буоланнар, болдьообут 10 чаастарыгар Сураж тиэннэр дьыалатын көрбөтөхтөрө. Ол курдук күн ортото биир чаас ааспытын кэннэ суут секретара дьахтар тахсан, «Кимнээх суукка 10 чааска ыҥырыллыбыттар, күн ортото үс чаас ааһыар диэри дьиэҕитигэр тарҕаһыҥ» диэн биллэрбитэ. Сура Матильевна манна тугун аны икки чаас устата кэтэһэ сылдьыай дьиэтигэр төннүбүтэ. Ол кэмҥэ уола Сеня оскуолатыттан кэлбитэ, аһаабыттара, онтон Сура Матильевна уолугар Сеняҕа «Эн дьиэҕэр олор, сарсыҥҥы уруоккун бэлэмнээ» диэбитэ. «Ийээ, сарсын биһиэхэ тугу да бэлэмнээ» диэбэтэхтэрэ, сотору үөрэхпит дьыла бүтэр дии-дии Сеня ийэтин чоҕулуччу көрбүтэ. «Ийээ, эн ханна бараҕыный?» «Наадалаахпын. Дьиэҕиттэн ханна да барыма. Үс чаас күнүс сууттуур саалаларыгар Сура Матильевнаны уонна кини дьыалатыгар ыҥырыллыбыттары киллэртээбиттэрэ. Сууттааччылар сирэйдэрэ-харахтара дьэбин уостан кыыһырбыт-абарбыт курдук көрөн-истэн дьулааннара сүрдээҕэ. Быһыыта били сарсыардаттан көрбүт дьыалалара кинилэр киҥнэрин наардарын алдьаппыт быһыылааҕа. Куорат киин гастрономун киоскатын продавеһа Сура Матильевна Штернер бу дьыл муус устар ыйын 14 күнүгэр сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы сыанатын 26 харчынан үрдэтэн атыылаабыта тутуллубут дьыалатын суут көрөр диэн куорат суутун председателэ туран эрэн туран эрэн дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрбитэ. Сура Матильевна итини истээт эмиэ уҥуох-уҥуохтара халыр босхо буолбуттара. Хайдах эрэ итии уунан саба ыстарбыттыы тиритэ көлөһүн алла түспүтэ. Суут председателэ «Дело» диэн суруктаах чараас соҕус паапканы тутан туран «Буруйданааччы Сура Матильевна Штернер баар дуо?» диэн ыйыппыта. Сура Матильевна турбута уонна букатын уларыйан кэһиэҕирбит Кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан «Баарбын» диэбитэ. Онтон суут бэрэссэдээтэлэ бу дьыалаҕа туоһу быһыытынан ыҥырыллыбыттары баалларын-суохтарын бэрэбиэркэлээбитэ, туоһулары суут остуолугар ыҥыртаан дьиҥ кырдьыгынан көрдөрүөхпүт, сымыйаны көрдөрдөхпүтүнэ холуобунай кодекс ыйарынан эппиэттииргэ сэрэтиллибит диэн илии баттаабыт баттаппыттара. Онтон кинилэри сууттуур саалаттан атын хоско таһаартаабыттара ол кэнниттэн дьэ суут председателэ Сура Матильевнаны туруоран, балык сыанатын тоҕо үрдэтэн дьоҥҥо атыылаабытын доппуруостаан барбыта. Онно Сура Матильевна ыксаан ыгылыйан хаалан уонна куттаммыта бэрдиттэн түҥ-таҥ эппиэттии турбута. Атыылата аҕалбыт балыктарын наколотнойун көрбүккүт дуо? диэн суут председателэ ыйыппыта. Суох көрбөтөҕүм. Оччоҕо балык сыанатын хантан ылан киилэтэ 98 харчы диэн суруйбуккунуй? Суут председателэ дело диэн суруктаах паапкатыттан паапкаттан Сура Матильевна киоск түннүгэр сыһыарбыт кумааҕытын көрдөрбүтэ. Гастроном директора Мильман миэхэ ити курдук эппитэ, мин ону итэҕэйэн наколотнойу көрбөтөҕүм. Атыылата аҕалар астарын сыанатын наколотнойтан көрөр эбээһинэстээх буолбаккын дуо? Суут председателэ иҥэн-тоҥон ыйыппыта. Эбээһинэстээхпин, директорым эппитин итэҕэйэммин. Балык сыанатын киилэтигэр 26 харчыны эбэн, сыанатын үрдэтэн атыылаабыккар бэйэҕин буруйданаҕын Буруйдааҕынан билинэҕин дуо? Сура Матильевна туох да диэн булбатаҕа, буруйдаахпын билинэбин диэҕин тыла тахсыбата, билиммэппин диэҕин кини ол курдук атыылаабыта дакаастанар, онон туох да диэн булбатаҕа. Буруйданааччы олор, диэбитэ суут председателэ өр соҕус көһүтэн көрөн баран. Ханна барыай Сура Матильевна олорбута. Дьэ ол кэнниттэн туоһулары биирдии-биирдии ыҥыртаан киллэрэн ыйыталаспыттара бары биир халыыпка куппут курдук «Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балык сыаната 72 харчы этэ» диэбиттэрэ киоскаҕа ол күн балыгы атыылаабыт продавец дьахталлар. Онтон ол күн Сура Матильевнаттан балыгы атыыласпыт дьоннору киллэртээн ыйыппыттара. Куорат гастрономун киоскатыттан Сура Матильевна Штернер продавецтан Муус устар ый 14 күнүгэр сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы киилэтин хастыы харчыга атыыласпыккытый диэн ыйыппыттара. Сыаната 98 харчы этэ. Ол курдук киоск түннүгэр лоскуй кумааҕыга сыаната ыйыллан суруллубут этэ диэн балык атыыласпыттар көрдөрбүттэрэ. Тиһэх уһугар тиийэн куорат киин гастрономун директорын Моисей Абрамович Мильманы туоһу быһыытынан киллэрэн ыйыппыттара. Сибиэһэйдии тоҥоруллубут балыгы муус устар ый 14 күнүгэр Сура Матильевна Штернер продавецтыыр киоскатыгар биэрэн атыылаппыккыт дуо? Суут председателэ ыйыппыт. Да, 5 центнер балыгы кини киоскатыгар биэрэн атыылаппытым диир Мильман. Атын киоскаларга эмиэ биэстии центнер биэрэн атыылаппыккыт дуо? Суох, сорохторугар иккилии, сорохторугар биирдии центнер биэрэн атыылаппытым диир Мильман. Оччоҕо тоҕо Сура Матильевна Штернер продавецтыыр киоскатыгар 5 центнер балыгы атыылата биэрбиккитий? Кини үлэлиир киоската куорат киин уулуссатыгар бэрт үгүс киһи сылдьар сиригэр турарын учуоттаан, тоҥ балык сотору буорту буолар ас, ол иһин диэбитэ Мильман. Балыгы киоскаҕа иттэриэххитинэ Сура Матильевна Штернери кабинеккытыгар ыҥыран кэпсэппиккит дуо? Суут председателэ буруйданааччы хоройуттан итини өйдөөбүтүн ыйыппыта. Да, аа, ыҥыртаран кэпсэппитим. 5 центнер балыгы түргэнник атыылыыр кыахтааҕын билээри уонна истээри. Ол кэпсэтэргитигэр балык сыаната 98 харчы первэй суодунан атыыланар диэбиккит дуо? Суох, тоҕо 98-ыы харчы диэхпиний? Балык наколотнойугар сыаната 72 харчы диэн ыйылла сылдьара диэн Мильман кыккыраччы мэлдьэспитэ. Сура Матильевна Штернергэ балык атыылата биэрэргитигэр наколотнойу көрдөрбүккүт дуо? Суут председателэ ыйыппыта. Биллэн турар, хайдах көрдөрбөккө эрэ атыылата биэриэхпиний көрдөрбүтүм, диэбитэ. Балыгы атыылаан бүтэрдэр эрэ харчытын барытын миэхэ аҕалан туттараар, балык мин отчуотнаспар сылдьар диэбиккит дуо? диэн суут председателэ эмиэ Сура Матильевна суукка хардарыытыттан ыйыппыта. Суох тоҕо инньэ диэхпиний, киоскаҕа атыыга бэриллибит табаарга аска киоск продавеһа эппиэттиир, кини отчуотнаһыгар сылдьар. Сура Матильевна итинник Мильман сымыйанан этиитин истэн олорон тулуйбатаҕа: «Сааппаккын даҕаны, тугу мэлдьэһэ сымыйалыы тураҕыный? Балык сыаната 98-ыы харчы, наколотнойа миэхэ баар, харчытын барытын миэхэ аҕалаар, балык мин отчуотнаспар сылдьар диэбитим буолбат дуо?» Сура Матильевна хаһыытаабыта. Суут председателэ Сура Матильевнаны буойбута. Ити кэнниттэн Сура Матильевна туох буолбутун түүл биитэрэ курдук өйдүүрэ. Суут бириигэбэринэн Сура Матильевна Штернер сэбиэскэй эргиэн сокуонун кэспитин иһин биир сыл күһэлэҥ үлэҕэ уурахтаммыта. Итини хаайыллар буолбутун истээт, Сура Матильевна ыксаан хаһыытаабыта: «Оҕолорбун дьоҥҥо биэртэлиэхпин, саатар аҕыйах хонугу миэхэ дьиэбэр барарбын көҥүллээҥ, миигин билигин хаайыыга илдьимэҥ» диэбитэ уонна ытаан барбыта. Куорат суутун быһаарыытынан Сура Матильевна Штейнери күһэлэҥ үлэҕэ ылылларын биир нэдиэлэҕэ уталыппыттара, дьиэтигэр баран оҕолорун олохторун булалларыгар көҥүллээбиттэрэ. Сура Матильевна ытаан-соҥоон икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан, суут кэнниттэн дьиэтигэр кэлбитэ уола Сеня кинини көһүтэн дьиэтигэр олороро. Сура Матильевна киирээт уолун кууһан ылбыта уонна ууруу-ууруу «Оҕом, Сеням, оҕолорум сордоохтор, аны ийэтэ суох хайдах эһиги дьон буолаҕытый? Оо, сорум да буолар эбит, аны эһигини хаһан көрөбүн» дии-дии ытаабыта. Сеня уонун туолан 11-игэр саҥардыы баран эрэрэ, үһүс кылааска ортотук үөрэнэрэ, ийэтэ ытыы-ытыы этэрин ис хоһоонун төһө да үчүгэйдик өйдөөбөтөр хараҕын уутун кыамматаҕа. Ытыы-ытыы ийэтин моонньуттан кууспаҕалаабыта. Ити курдук кинилэр ытаһан аймана олордохторуна, Люся детсадтан кэлбитэ. Кини саҥардыы биэһин туолбута. Сылдьар детсада чугас буолан кини арыт киэһэ бэйэтэ соҕотоҕун дьиэтигэр кэлэрэ. Ийэтэ уонна убайа ытаһа олороллорун көрөн Люся маҥнай утаа дьиктиргээбитэ, одуулаһан турбахтаабыта, онтон хараҕын уутун кыамматаҕа, ытаабыта. Ити курдук Сура Матильевна икки оҕотун кууспутунан үһүө буолан бииргэ утуйан турбуттара. Сарсыарда туран Сура Матильевна хараҕын уутунан сууна-сууна ас астаан оҕолорун аһаппыта. Сеня оскуолатыгар үөрэнэр бүтүгэс күнэ, онон кини оскуолатыгар барбыта. Оттон Люсяны ийэтэ детсадка бу күн илдьибэтэҕэ. Сура ытыы-ытыы оҕолорун таҥастарын сууйбута, куурдубута уонна өтүүктээбитэ. Кыыһын уонна уолун таҥастарын тус-туһунан чөмөхтөөбүтэ. Күнүс Сеня оскуолатыттан кэлээтин кытта Сура Матильевна оҕолорун илдьэ Натаа Давидзоннаахха барбыттара. Киирбиттэригэр Натаа уруккутун курдук өрө көтөн кинилэри көрсүбэтэҕэ. Натаа, миигин биир сылга күһэлэҥ үлэҕэ уураахтаатылар, дии-дии Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута. Оннук уурааҕы таһааран бараннар хайдах эйигин дьиэҕэр ыыттылар? Натаа сүөргүлээбит курдук Сура Матильевнаны одууласпыта. Оҕолорбун олохторун булларыахпын, миэхэ биир нэдиэлэтэ көҥүллээҥ диэн көрдөспүппүн ылынаннар ыыппыттара, диир Сура Матильевна уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Кини бу кэмҥэ Натаа оҕолорбун ылыаҕа диэн эрэнэн сылдьара. Натаа хайыахпыный оҕолорбун бу аҕалтаатым. Сура, мин ыллахпына Люсяны эрэ соҕотохтуулуом, Сеняҕын аҕаскар Этелгэ илдьэн хааллар, кини даҕаны эйиэхэ көмөлөстүн ээ, диир Натаа. Сура Матвеевна туох да диэн булбатаҕа. Кини кыыстаах уолун бэйэ-бэйэлэриттэн араартыан, тус-туһунан сырытыннарыан баҕарбат этэ. Уонна бу иннинэ Натаа кинини эркин курдук эрэннэрбитэ, оҕолору ылыах, аҕалара лааҕыртан босхолонон кэлиэр диэри илдьэ сылдьыах буолбута. Онто ити баар. Люсяны даҕаны ылымаары гына ылыам диэтэ буолбат дуо? Натаа, аҕалара күһүн кэлиэҕэ, мин оҕолорум кини оҕолорун ылыаҕа, онуоха эрэ диэри Сура миэхэ баалаама, иккиэннэрин кыайан көрүөм суоҕа уонна уолум сөбүлээбэт. Сура Матильевна хайыай, Натаа киниэхэ уруута да, туга да буолбатах, букатын туора киһи. Соҕотох Люсяны даҕаны көрө-харайа ылара үчүгэйгэ дылыта. Ол эрээри оҕолорун иккиэннэрин бииргэ сырытыннараары, Натаа, мин оҕолорбун босхо көр, харай диэбэппин ээ. Кинилэр айахтарыгар таҥастарыгар харчы хаалларыам биэриэм. Суох-суох, Люсяны эрэ ылабын, диэбитэ Натаа. Сура Матильевна кыыһын Люсяны уонна манна Натааҕа хаалларан Сенятан илдьэ аҕаһыгар Этелга барбыта. Киирэн кэри-куру олорон хараҕын уутун соттоотто. Этел, бэҕэһээ миигин сууттаатылар. Биир сылга күһэлэҥ үлэҕэ уураахтаатылар. Бу оҕобун Сеняны Аҕата аны күһүн кэлиэр диэри эйиэхэ хааллараары гынабын. Натаа Давидзон кыыспын Люсяны ылар диэн көрдөспүтэ. Суурка, мин бэйэм бас билэр дьиэм-уотум суох, онуоха эбиитин ити Сафалаах мантан бараллар. Кинилэр барбаттара буоллар мин кинилэргэ олорон оҕолоргун көрүө этим, диэбитэ эйэ тыл. Сафалаах ханна баралларый? Ыраах, Дальнай Востокка дойду илиҥҥи кыраныыссатыгар ыыталлар. Туох буруйу оҥорбут Тугар оччо ыраах сиргэ ыыталларый диэн Сура Матильевна ыйыппыта. Суох, буруйдаан биһиги аҕабытын онно ыыппаттар, дуоһунаһын үрдэтэн диэбитэ Суоппуйа. Уокуруктан бирикээс кэлэрин көһүтэбит. Софа, кыра оҕолордооххун дии, кини аҕаҕыт онно бардын ээ соҕотоҕун, эн манна хаалыаххын Сура саныыр санаатын баҕарар баҕатын эппитэ. Иннэни сап батыһар дииллэр буолбат дуо, биһиги аҕабытыттан хаалбаппыт, бары бииргэ тутуһан барыахпыт. Ийэбин биһигини кытта барыс диибин, кини буолбат, ырааҕыттан куттанар диэбитэ Суоппуйа. Куттанымына, ол ыраах сиргэ уҥуоҕум сытыйыан баҕарбаппын манна Кларабар хаалабын. Клара да, Наум да эн Сеняҕын мин ыларбын сөбүлүөхтэрэ суоҕа диэбитэ Этил. Сарсын мин Клараттан ыйытыам, көрдөһүөм, Туох дииллэр диэбитэ Этил. Ити курдук Сура Матильевна уолун ханна кимнээххэ хаалларара кыайан быһаарбакка дьиэтигэр төннүбүтэ. Бу түүн хараҕын симмэтэҕэ, Синяны кимнээххэ хаалларарын туһунан быһаара сатыыра да хантан кыайан кини быһаарыа баарай? Билигин Этил улахан кыыһа Клара кэргэнинээн Наумнуун туох дииллэриттэн оҕотун ханна хаалларара тутулуктаммыта. Сарсыарда туран оҕолорун аһатан баран, Ол-бу таҥаһын сууйбута, оҕолоругар туох таҥаһы биэртэлиирин араартаабыта. Күн ортото буолуон быдан иннинэ Сура Матеревна тэһийимнэ-тулуйумна аҕаһыгар Этилгэ барбыта. Этил кыыһыттан Клараттан кэлбит быһыылааҕа кини киирээтин кытта уһуннук көһүтүннэрбэккэ эрэ «Сурка, эн сиэнньэҥ туһунан Клара да, Наум да ылар, ыларга сөбүлэспэттэр» диэбитэ. «Оччоҕо оҕобун ханна гынабыный?» Софа ол ыраах илин барара биллибэт буолбат дуо? Мин аны түөрт хонугунан диэт Сура Матильевна ытаабыта. Кырдьык кыһалҕа баар буоллаҕына кини кыһалҕаны да бу билбитэ, көрсүбүтэ. Сураа диэбитэ балта Суоппуйа. Оттон уолу детдомҥа биэриэххин, аҕата ол күһүн кэлэр буоллаҕына ылыа буоллаҕа дии. Кэбиис, оҕобун онно дэлби кырбаан өлөрүөхтэрэ дии-дии Сура Матильевна ытаабыта хараҕын уутунан сууммута. Ээтил ону көрөн тулуйбатаҕа, аһынан сүрэҕэ Батар-батаҕа ханна да барыах да, кэлиэх да сирин булбатаҕа. Сурка таама айманыма, хайыахпытый бу Софалаах мантан барыахтарыгар диэри уолу биһиэхэ хааллар. Софалаах бардахтарына, баҕар, Клара уонна Наум сүрэхтэрэ манньыйан ол күһүҥҥэ диэри оҕону олордуохтара диэбитэ. Ээ, тылбаһыыба эн аһыныгас сүрэхтээххин, ол иһин кыргыттарым билигин бэйэҥ даҕаны таҥара көмөтүнэн үчүгэйдик дьоллоохтук олороҕут. Оттон мин сордоох, бу буолан эрэбин. Таҥара миигин бу курдук накаастыыр дии-дии Сура Матильевна аҕаһын Этил илиитин харбаан ылан уураабыта хайдах махтаныан булбатаҕа. Суурка кыһалҕа кими да тумнубат. Киһи кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр, аһынар үчүгэй. Ити кыыскын Натаа Давидзоҥҥа хааллараҕын да кинини төһө үчүгэйдик билэр дьахтаргыный диэн Этил балтытыттан ыйыппыта. Натааны мин бэрт үчүгэйдик билэбин. Кини мин Люсабын таптыыр, бэйэтин төрөппүт оҕотун курдук тутуоҕа, ол чааһыгар эрэнэбин. Билэр, эрэнэр буоллаххына үчүгэй, сүөһү эриэнэ таһыгар, киһи эриэнэ иһигэр диэччилэр. Ити ол иһин ыйыппытым, диэн кэбистэ, кэбиспитэ Этил. Сура Матильевна уолун Сиэнини быстах кэмҥэ да буоллар олоҕун булларбытыттан санаата көнньүөрэн Ната Давидзоҥҥа киирбитэ. Сенябын Этил ылыах буолла диэбитэ. Сура эн да хомойботуҥ, мин да санаарҕаабатым курдук кэпсэтэн кэбиһиэх диэбитэ Натаа. Натаа ол туох туһунан, туох туһунан кэпсэтээри гынаҕыный? Сура Матильевна кинини кытта Натаа туох туһунан ити кэпсэтэн кэбиһээри гынан өйдөөмүнэ ыйыппыта. Люся төһө да детсадка сырыттар, кинини аһатыахха, таҥаһын сууйуохха, ыраастыахха, баттаҕын тарыахха, көрүөххэ-истиэххэ наада. Биллэн турар, Натаа, диэн Сура Матильевна дьүөгэтэ кыыс көрүүтүн-харайыытын туһунан этиитин өйөөбүтэ. Хайдах мин киниэхэ хамнаһа суох хамначчыт буолуохпунуй? Ыйга кыыскын көрөрүм-харайарым иһин төһөлүүнү төлүүгүнүй? Сура Матильевна туох да диэн булбатаҕа, кырдьыга Натааттан итинник этиини көһүппэтэҕэ, күүппэтэҕэ. Люся нэдиэлэҕэ биир өрөбүл күн эрэ кинилэргэ аһыаҕа. Детсадка сылдьар харчытын Сура Матильевна бу сыл бүтүөр диэри төлөөбүтэ. Натаа киниттэн Люсяны ыйга түөрт күн эрэ аһатарыгар харчы көрдөөбөт, киниттэн хамнас көрдүүр. Төһөнү ыйга хамнас көрдүүрэ буолуой дии санаабыта. Кини сберкнижкатыгар аҕыс мөһөөх уурумньу харчылаах. Натаа, ыйга төһөнү көрдүүгүнүй? Сура Матильевна кубулуйан хаалбыт куолаһынан ыйыппыта. Ыйга 500 сөп буолара дуу? диэбитэ Натаа Давидзон тугу эрэ атыылаһан дуу, мэнэйдэһэн дуу эрэрдии. Сура Матильевна тугун Натааны кытта торгуйдаһыай, кырдьыга, Натаа киниэхэ уруута-хаана буолбатах, бу кэнники аҕыйах сылга дьүөгэлэспиттэрэ. Сөп, 50 сүүһү биэриэҕим, харчыбын аҕаспар Этилгэ хаалларыаҕым, кэлин хас ый аайы киниттэн ылыаҕыҥ диэбитэ. Сура Матильевна оҕолоруттан арахсара күнтэн күнүн аайы чугаһаан испитэ. Кини билиҥҥи санаатыгар күннэр ааһаллара олус түргэннэр, оо, кыахтаах буолар күн хардыытын кини тутуо, бытаардыа этэ. Ол курдук оҕолорун кытта бииргэ олоруон, кинилэри көрүөн, бүөбэйдиэн олус баҕарара. Суох, күн сарсыарда тахсаат кини санаатыгар эмискэ халлаан оройугар баар буолара, онтон көрүөх бэтэрээ өттүгэр арҕаалыыр, киирэн хаалар. Ол аата киниэхэ көҥүллэммит сэттэ хонуга хонугуттан биирдэстэрэ бүттэҕэ ол. Ким да ону баалыан, сүөргүлүөн табыллыбат. Төрөппүт ийэ сүрэҕэр оҕолоро мэлдьи күндүлэр. Оттон Сура Матильевна субу бэрт сотору оҕолорун дьоҥҥо хааллартаан бэйэтэ хаайыыга барыахтаах. Ол киниэхэ олус ыарахана. Хаайыыга барар болдьохтоох күнэ тиийэн кэлбитэ. Урут кэпсэппитин курдук Сура Матильевна сарсыарда эрдэ туран уолун Сиҥҥини аҕаһыгар Этилга илдьэн хаалларбыта. Уолун кытта ытыы-ытыы бырастыыласпыта уонна Этилга сберкнижкаттан дэбиэринэстэ биэрбитэ. «Сиэнньээн улахан киһигин, мэнигиргээмэ, тугу соруйалларынан толор, оҥорор буол. Күһүн, күһүн аҕаҥ кэллэҕинэ, эйигин уонна Люсяны ылыаҕа, мин кэлиэхпэр диэри дьиэҕитигэр олоруоххут» диэбитэ. Балтыгын Люсяны аҕыннаххына, Тетя Натаалаахха өрөбүл күн бара сылдьар буол. Сура Матеревна аҕаһыгар Этилгэ эппитэ хас ый аайы сберкнижкаттан устан 50-уоннуу сүүһү Люсяны көрөрүн иһин Натааҕа биэрэригэр, онтон дьиэтигэр кэлэн кыыһын Люсяны баттаҕын тараан таҥыннаран Натаалаахха илдьээри бэлэмнээбитэ. «Ийээ, мин бу куукалкабын» дии-дии Люся эргэ гуттаперчевай куукалкатын ылан кууспута. «Таптыыбын, Кинини хаһан да быраҕыам суоҕа диэбитэ уонна эргэ тэрэпиискэҕэ суулаабыта. Люсяҕа ылыма, көрбөккүн дуо, баттаҕа туллан, түһээри сылдьар буолбат дуо, бара бырах диэбитэ Сура. Ийээ, быраҕыам суоҕа, мин кинини таптыыбын дии-дии кыракый илиитинэн куколкатын ыбылы кууспута. Сура Матильевна Сура Матильевнаны ыла субу сотору милицияттан кэлиэхтээхтэрэ. Урут өй ылан кыыһыгар саҥа куукулканы атыыласпатаҕын кэмсиммитин иһин тугу гыныа баарай, билигин кини куукулка атыылаһа сылдьар бокуойа суох. Люсяны сиэтэн Натаа Давидзоннаахха барбыттара. «Натаа, Люсяны аҕаллым, ыйдааҕы хамнаһыҥ» диэн баран Сура Матильевнаҕа 50 сүүһү остуолга уурбута. Бу Люся таҥаһа. Натаа Давидзон харчыны көрөн ымах гыммыта уонна эйэҕэс куолаһынан кыысчаан «Люсенька, кэл миэхэ» диэн ыҥырбыта. Ийэтиттэн арахсарын Люся сүрэҕэ сэрэйэр быһыылааҕа. Туох иһин кыысчаан ийэтиттэн арахпатаҕа, Натааҕа барбатаҕа, икки илиитинэн ийэтин былаачыйатын тутуһан турара. «Люся, тетя Натааҕа барыы, эйигин ыҥырар дии» диэн Сура Матильевна хараҕын уутун кыатана сатыы-сатыы кыыһыгар эппитэ. Суох, Люся туох иһин илиилэрин ийэтин былаачыйатын оҥоотуттан араарбатаҕа, уу-хаар баспыт хараҕынан ийэтин өрө көрө-көрө тутуһан турара. «Люсенька, кэл, мин эйиэхэ кэмпиэт биэриэм» диэн Натаа Давидзон кыысчааны кэмпиэтинэн мэҥиэлээн ийэтиттэн араарбыта. Алтыс. Аҕыйах хоноот Натаа Давидзон кыысчааны көрөрүгэр-харайыгар хамнаһын аҕыйаҕы көрдөөбүтүн кэмсиммитэ. Сура Матильевна күһэлэҥ үлэҕэ барбыта уонча эрэ хонук ааһыыта Натаа Давидзон кыысчааны илиититтэн сиэтэн Этелга киирбитэ. Сура хаайга барарыгар уурумньу харчытын эйиэхэ хааллардым диэбитэ. Натаа Давидзон сураһар дуу, кэпсиир дуу курдук эппитэ. Аҕыйах уурумньу харчылаах сбер книжкатын миэхэ хаалларбыта, ону тоҕо сурастыгыт? Этел дьиктиргээн ыйыппыта. Биэрбит 50 сүүһэ кыыһы көрөрбө харайарбар кыра. Уолбунаан Давидтыын суоттаан көрдүбүт. Ыйга 80 сүүскэ кыыһы көрүүһүкпүн. Натаа Давидсон кыыһы көрөрүгэр эбии Этелтан харчы көрдөөбүтэ. Сууркаттан бэйэтиттэн көрдүөҥ этиҥ, кинини кытта кэпсэппэтэххин кэпсэппэтэххит дуо? Этел ыйыппыта. Кэпсэппиппит да өйүм бааллан ситэ көрдөөбөтөхпүн, диир Натаа. Ыйга 50-уу сүүһү биэрээр диэн ол расчетунан миэхэ харчытын хаалларбыта. Эйиэхэ мин билигин хантан ылан эбии биэриэхпиний? диир Этел. 30 сүүһү эбии биэрбэт буоллаххытына кыыһы ылыҥ, бэйэҕит көрүҥ-харайыҥ, дии-дии Натаа Давидзон омуннуран-төлөннүрэн ойон турбута. Субу тахсан барыах чайылаах эргичиҥнээбитэ, холоруктаабыта. Этел тугу да гыныан булбатаҕа, бэйэтэ бас билэр дьиэлээҕэ-уоттааҕа буоллар, балтын сураҕа оҕолорун бэйэтэ көрүө-харайыа этэ. Аатар бу кыыһа Суоппуйа барбата буоллар, кинилэри да кытта олорон оҕолору көрүө этэ буоллаҕа дии. Онто Суоппуйалаах субу ыраах илин бараары сылдьаллара. Кинилэр бардахтарына Этел ханна барыай улахан кыыһыгар Клараҕа барарыгар эрэ тиийэр. Клара да күтүөтэ Наум да Сураа оҕолорун тустарынан истиэхтэрин да баҕарбаттар. Этелга ол улахан кыһалҕа этэ. Кини төһө эмэ кыыһыгар Клараҕа этэ көрдөһө сатаан кэбистэ. Суох, Клара эһэтин Мотол Точиловскайы удьуордаабыт тыҥыс майгылаах аһыныгаһа суох. Күтүөтэ Наум биир оннук. Суоппуйалаах бардахтарына уолу Этел ханна гыныан билбэтэ. Билигин эбиитин Сураа кыыһын Люсяны ыллаҕына кинилэри ханна гыныай? Быстыа дуо Натаа Давидзоҥҥа эбии 30 сүүһэ ааҕан биэрбитэ уонна иһигэр санаабыта «Эх, суурка-суурка, Натааны өлөр дьүөгэм диирин көр ити баар. Эйигиттэн туһанарыгар өлөр дьүөгэтэ билигин эн кыһалҕалаах кырыымчык кэмҥэр быһыта тарыһан ыла былдьаһа сылдьар». Аҕыйах хонугунан Суоппуйа кэргэнин Дальнай Востокка Хабаровскайдааҕы пограничнай этэрээккэ комендант дуоһунагар үлэҕэ анаабыт бирикээстэрэ кэлбитэ. Кинилэр көһөөрү онно бараары хомунан, тэринэн барбыттара. Этел кыыһыгар Клараҕа киирэн «Клара, Суоппуйалаах субу бараллар, бирикээс кэлбит» диэбитэ. «Бараллара биллибитэ ыраатта буолбат дуо?» диэбитэ Клара. «Байыаннай киһини ханна бар дииллэр да онно барарыгар эрэ тиийэр» диэбитэ Наум иистэнэ олорон. «Мин эһиэхэ кэлэрбэр тиийэбин, Суоппуйа эмиэ биһигини кытта барыс диир да мин төрөөбүт буорбуттан араҕыахпын баҕарбаппын» диэбитэ Этел уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Кини бары үчүгэйдик билэр Кини бэрт үчүгэйдик билэрэ, бу улахан кыыһыгар Клараҕа олороро Суоппуйалааҕы кытта олорорун курдук буолбатын. Клара өр соҕус саҥата суох олорбохтоон баран, кэргэнин Наум диэки көрүтэлии-көрүтэлии эппитэ: «Ханна барыаххыный? Кэллэҕиҥ дии. Били Суурка уолун Сеняны Суоппуйалаах илдьэ бараллар дуо? Күһүн аҕата лааҕыртан тахсар үһү, уолу кинилэр тоҕо оччо ыраах сиргэ илдьиэхтэрэй, манна миигин кытта хаалара сылдьара буолуо» Этел кыыһыттан Уонна күтүөтүттэн куттаммыт дьиксиммит курдук итини эппит: «Ээ, суох-суох» диэбитэ Наум, «Суурка уолун биһиэхэ аҕалыма. Аҕата аны күһүн алтынньыга кэлэр, аҕыйах ыйга олоруу. Оҕо эһиэхэ тугу мэһэйдиирий?» Этил ыксаабыт куолаһын ыйыппыта. «Суурка уолун манна аҕала да сорунума. Биир да түүн кинини биһиги дьиэбитигэр хонноруохпут, көрүөхпүт суоҕа». Аны Клара хабылыктаммыта. «Оччоҕо ол оҕону мин ханна гынабыный?» Этил ыксаан ытамньыйан ыла-ыла ыйыппыта. Софа ол суурка уолун сөбүлэһэн дьиэтигэр ылбыт да, кини ханна баҕарар гыннын? Биһиэхэ эрэ кинини чугаһатыма, диэбитэ Клара. Софа илдьэ барара табыллыбат, күһүн аҕата лааҕыртан таҕыстаҕына ким кинини манна аҕалыай, диэбитэ Этил. Оччоҕо Суоппуйа барыан иннинэ уолу детдомҥа кэпсэтэн ыллардын, аҕата кэллэҕинэ онтон ылыа буоллаҕа дии, диэбитэ Наум. Кырдьык, Суурка Сурка уолун Софа детдомҥа туттардын, диэн Клара кэргэнин этиитин иилэ хабан ылан эппитэ. Этил хайыай, күтүөтэ Наум уонна кыыһа Клара этиилэрин кытта сөбүлэһэригэр эрэ тиийбитэ. Суоппуйалаахха төннөн иһэн бэрт үгүһү эргитэ санаабыта өйүгэр сыымайдаабыта. Маҥнай сураа оҕолорун туһунан оҕолор эрэйдээхтэр туох аньыылаах-харалаах буоланнар ити эрэйдэнээхтииллэрэ буолуой, төрөппүттэрин күн сырдыгын көрдөрбүттэрин, олохторо табыллыбатаҕыттан кинилэр эрэйдэнэллэр дии санаабыта. Итинтэн сиэттэрэн Олоҕор табыллыбатах балтын сураа туһунан ити кини куһаҕан майгыта-сигилитэ иитиллиититтэн, аҕабыт бокуонньук алыс кинини атаахтатан ииппитэ, хаппырыыһын барытын толороро, олох кыһалҕатын эрэйин киниэхэ биллэрбэтэҕэ. Онтон ити суукка өйүгэр мин тугу баҕарарым барыта баар буолуохтаах диэн хаалан хаалбыт. Аҕатын удьуордаан кини аһыныгас сүрэҕэ суох, тот сылдьар кэмигэр атыттара аччыктыыллар дии санаабата, Онтун аньыытыгар ити кини билигин эрэйдэнэр, олох мускуурун эрэйин көрөр диэн санаатыттан хараастан сураа, оҕолорун аһынар аһынара ордук күүһүрэн дьиэтигэр киирбитэ. Суоппуйа кинини көрөөт, «Ийээ, бу ханна баран кэллиҥ?» диэн сураспыта. «Кылааралаахха баран кэллим» диэн баран Этл сүр күүскэ үөһэ тыыммыта. «Ийээ, туохтан бу курдук санаарҕаан кэллиҥ? Клара оҕолоро ыарытыйбыттар дуо?» Суоппуйа ийэтэ арбы-сарбы буолан киирбитин көрөн ыйыппыта. «Суох, оҕолоро этэҥҥэ сылдьаллар, өлүөрдэр. Эһиги бардаххытына ити Сеняны кытта кинилэргэ олоруом дии санаабытым, онтум Этил кыайан ситэ эппэккэ хараҕын уутугар бөтөн хаалбыта. Туох дииллэрий? Ылбаппыт дииллэр дуо? Аны эйигин биһиэхэ кэлимэ дииллэр дуу? Ийэбин атаҕастаатахтара диэн Суоппуйа ыксаабыта. Суох, миигин кэлимэ диэбэттэр. Ити Сеняны аҕалтарбаттар. Кинини көрүөхтэрин да баҕарбаттар. Да, биһиги илдьэ барыа этибит да аны күһүн аҕата лааҕыртан тахсан кэлиэҕэ, ким уолу оччоҕо манна аҕалыаҕай, оҕону ыраах сиргэ уччутар табыллыбат диэбитэ Суоппуйа. Клара уонна Наум уолу детдомҥа киллэриҥ, аҕата кэлэн ылыар диэри онно олордуҥ дэһэллэр, ону хайыыбытый, Этил кыыһыттан Суоппуйаттан көрдөһөр дуу, ааттаһар дуу курдук ыйыппыта. Детдомҥа Суоппуйа санаарҕаабыттыы эппитэ. Да, да, детдомҥа биэриҥ дииллэр. Этил уолу аһынан хараҕын уутун соттубута. Ийээ, мин сууркаҕа эппитим да, кини истибэтэҕэ. Хайыахпытый, ыалбытын Лизаны кытта кэпсэтиим, сүбэлэһиим. Баҕар, кинилиин сурааҕа бараммыт этэн көрүөхпүт. Кырдьык, кинини детдомҥа ыллардахха аҕата кэлиэр диэри онно олоруо этэ, диэбитэ Суоппуйа. Лиза бэйэтигэр уолу ылар, олордор кыаҕа суох. Суурка кинини улаханнык убаастыыр быһыылааҕа, баҕар, кинилиин иккиэн баран эттэххитинэ өйдөттөххүтүнэ ылыныа, сүбэлэһиэ сөбүлэһиэ диэбитэ Этл. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Суоппуйа хапсабар ыалыгар Лизалаахха тахсыбыта. Борис үлэтиттэн кэлэн Лизалыын аһыы олороллоро. Суоппуйа киирбитигэр үөрбүттэрэ. Лиза чааска аҕалан чэй кута охсубута, ыҥырбыта. «Кэл, Сафа, биһигини кытта чэйдэс». Суоппуйа чэйтэн аккаастаныан кэрэйэн остуолга кэлэн олорсубута, чааскалаах чэйин тута олорон «Лиза, эн биһикки сарсын сууккаҕа баран Көрсөн кэлиэх эрэ диэбитэ. Көрсөргө оннук наада баар буоллаҕына барыах диэн Лиза бэрт улгумнук сөбүлэспитэ. Хас чаастаан хаайыылаахтары кытта дьону көрсүһүннэрэллэрин Лиза билэрэ, барар чаастарын быһаарсыбыттара. Лиза сөбүлэстэ дуо диэн Суоппуйа дьиэтигэр киирээтин кытта ийэтэ сураспыта. Сөбүлэһэн, сарсын барабыт. Мин ас астыым, киниэхэ кэһии илдьиэтиҥ диэбитэ Этил уонна умнаайаҕын этээр Натаа Давидзон кэлэн кыыһын көрөрүн иһин ыйга аҕыһы уоннуу сүүһү көрдүүрүн, Суурка Сеняны детдомҥа биэрэр, биэрэр туһунан истиэн да баҕарбат этэ, сөбүлэһэрэ биллибэт диэбитэ. Инньэ диэн уолун хайыахпытый, мээнэ сир-халлаан икки ардыгар таһырдьа хаалларыахпыт дуо? Детдомҥа уолгун биэрэбин диэн этиэм, ону кини сөбүлэспэтин, Суоппуйа бэйэтин быһаарыытын ийэтигэр эппитэ. Нөҥүө күнүгэр Суоппуйа уонна Лиза куорат хаайыытыгар Сура Матвеевнаны көрсө барбыттара. Былыта суох ыраас, чэмэлкэй күн. Ыаллар олбуордарын иһигэр оҕуруоттарыгар үүнэр грушалар, яблонялар үрүҥ илгэ күүгэнинэн бүрүллүбүт курдук сибэккилээн тураллара. Онтон салгын киһи сүрэҕин сайа охсон киирэр минньигэс мүөт сыттааҕа. Кэрэ саас Молдавия сиригэр кэлэн муҥутаан турара. Хаайыы дьуһууркатыгар киирэннэр Сура Матеревна Штернери көрсө кэлбиттэрин, биэрии аҕалбыттарын көрдөрбүттэрэ. Хата, бэркэ баттаһа кэллигит, кинилэр бөлөхтөрүн субу мантан атаараары олоробут диэбитэ дьуһуурунай уонна Софьялаах Лизаны хаайыылаахтары дьоннорун кытта көрсүһүннэрэр хосторугар киллэрбиттэ. Тымныы курус тыыннаах тимир эрэһээҥки быыстаах хос. Манна көһөтүҥ, билигин көрүһүннэрэ аҕалыахпыт диэбитэ. Сотору соҕус кэтэх аан аһыллыбыта, надзиратель конвойдаах Сура Матильевна киирбитэ. Көрсүһүүтүгэр 5 мүнүүтэ көҥүллэнэр, диэбитэ конвойдааччы уонна аан аттыгар турбута. Сура, биһиги аны 2-3 хонугунан Дальнай Востокка барабыт, диэбитэ Суоппуйа. Ийэҥ, кини эһигини кытта барсар дуо? Сура Матильевна тоҕо эрэ ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Суох, кини Кларалаахха хаалар. Сеняны, Сеняны кинилэргэ илдьэ барар дуо? Кларалаах сөбүлэспэттэр. Дальнай Востокка кинини илдьэ барарбыт табыллыбат. Оо, оҕом сордоох, сир-халлаан икки ардыгар соҕотоҕун дии-дии Сура Матильевна ытаан барбыта. Сура, уолгун мээнэ хаалларыахпыт суоҕа, куорат детдомугар илдьэн туттарыам. Күһүн аҕата кэлэн ылыа буоллаҕа дии. Онтон ураты кинини хайдах да гынар кыаҕым суох, Суоппуйа соругун эппитэ. Оо, сорум да баар буолар эбит. Суох, суох, детдомҥа кинини биэримэ, онно оҕобун кырбаан өлөрүөхтэрэ дии-дии Сура Матильевна ытыыр. Кырбыахтара, өлөрүөхтэрэ суоҕа детдомҥа көрөөччүлэр уонна иитээччилэр бааллар. Оҕолору кытта Сеня доҕордоһуо, хата эйигин улаханнык суохтуу-ахтыа суоҕа диэн Суоппуйа аҕаһыгар өйдөтө этэ сатаабыта да Сура Матильевна туох иһин сөбүлэспэтэҕэ. Натааҕа, Натаа Давидзоҥҥа илдьэн биэр, Люсяны кытта бииргэ кини көрүө-харайыа дии-дии Сура Матильевна ытыыр. Натаа аҕыйах хонуктааҕыта Люсяны илдьэ биһиэхэ кэлэ сылдьыбыта, кыыһы көрөр-харайар хамнаһым кыра диэн, ийэбин хаайан туран 30 сүүһү эбии ылбыта. Хас ый аайы 80 сүүстүүнү төлөөҥ, эбэтэр кыыһы бэйэҕит көрүҥ-харайыҥ диир. Уолгун Сеняны кини букатын ылыа суоҕа, эн Натааны үчүгэйдик билбэт эбиккин, кини эйигиттэн туһанар эрэ кэмигэр бэрт буоларын. Ама Натаня диэбит үһү диэн айманан эрдэҕинэ аан аттыгар көһүтэн туран надзиратель чаһытын көрө көрө көрсүһүүгүт кэмэ бүттэ диэбитэ. Сура Матвеевна ону истээт уолуйбута ыксаабыта кини иирбит дуу, итирбит дуу курдук биир кэм «Суоппуйа, уолбун, оҕобун сиэҥҥин детдомҥа эрэ биэримэ» дии-дии барбыта. Суоппуйа уонна Лиза бу кэлэн Сураны кытта көрсүспүттэриттэн санаалара түһэн арбы-сарбы буолан дьиэлэригэр төннүбүттэрэ. Аара өр тугу да кэпсэппэтэхтэрэ, кэпсэтиэхтэрин тыллара тахсыбата. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут дьиэлэригэр чугаһаан эрэ баран Суоппуйа «Оҕобун детдомҥа биэримэ» диир. Оччоҕо ханна гына кини хааллартараары гынарай, Натаа Давидзоҥҥа илдьэн биэр диир. Ити Сафа төрөппүт сүрэх ыһыыта, өйүн этиитэ буолбатах, диэбитэ Лиза. Кырдьык уолу детдомҥа эрэ хаалларан барыҥ. Инньэ диэн мээнэ хаалларыаххыт дуо диэн быһаарбыта Лиза Черская. Лиза Черская. Суоппуйа куорат сууттарын ардыларыгар икки күн сүүрэн-көтөн аҕаһын Суура Штернер уолун Сеняны куорат детдомугар ылларбыта, ону даҕаны быстах кэмҥэ хаһан аҕата Сергей Шустер лааҕыртан босхолонон тахсыар, дьиэтигэр кэлэн ылыар диэри. Суоппуйа ыалынаан Лизалыын уолу сууйан-тараан детдомҥа илдьэн туттардахтарын иккис күнүгэр эмиэ Лизалыын уолчаан хайдах сылдьарын билсээри ас астаан илдьибиттэрэ. Детдом сэбиэдиссэйэ кимиэхэ кэллигит диэн ыйыппыта. Икки хонуктааҕыта Сеняны Семен Штейнери биһи манна аҕалбыппыт, кини хайдах сылдьарын билсэ кэллибит, диэбитэ Суоппуйа. Сеня Штернери? Аа, да, Сеняны сибилигин ыҥыртарыам. Суоппуйа уонна Лиза уол киирэрин көһүтэн олорбуттара. Кырдьыга, бу олорон сыыс-буор, кир-хах буолбут таҥастаах Сеня киирэрэ буолуо дии санаабыттара. Сэбиэдиссэй кабинетын аана аһыллыбыта. Баһыттан атаҕар диэри саҥа фирменнэй таҥаста форменнай таҥастаах кылгас гына кырыллыбыт баттахтаах, ып-ыраас сирэйдээх-харахтаах көстөр дьүһүннүүн тупсубут Сеня киирбитэ уонна элэгэс кинилэри көрө охсон ылан баран «Аркадий Семенович миигин ыҥыртарбыккыт дуо?» диэн детдом сэбиэдиссэйиттэн ыйыппыта. «Сеня, эйигин көрсө кэллилэр, кэпсэт» диэбитэ детдом сэбиэдиссэйэ. «Эһи кэпсэтиигитин мэһэйдээмиҥ» дии-дии кини кабинеттан тахсан барбыта. «Сеня, кэл!» Софья уолу ыҥырбыта. Уолчаан киниэхэ кэлбитин кууспута уонна сүүһүттэн уураабыта. «Манна олороруҥ үчүгэй дуо?» «Үчүгэй», диэбитэ Сеня. «Сеня, манна олороруҥ ордук дуу, бу түөтэҥ аахха олорбутуҥ ордук этэ дуу?» диэн Лиза Черская ыйыппыта. «Манна, манна олорорум ордук», диир уолчаан. «Сеня, бу эйиэхэ ас астаан аҕаллыбыт», дии-дии Софья суумкатыттан астаан аҕалбыт кэһиилэрин хостообута. «Суох, тетя, мин топпун, манна үчүгэйдик аһаталлар, ылбаппын». «Ыл-ыл, Сеня, тетя Сафа сарсын ыраах барар. Аны эйиэхэ кэлиэ суоҕа, диэбитэ Лиза. Суох-суох ылбаппын, биһигини манна тото аһаталлар. Тот буолуҥ ээ, бу эйиэхэ эрэ соҕотохтуу буолбатах, барыгытыгар кэһиибитин аҕалбыппыт диэн Суоппуйа уолга аҕалбыт астарын сыҥалаабыта. Суох-суох, тетя, ылбаппын. Сеня эйигин манна ким да атаҕастаабат, кырбаабат дуо? Суоппуйа уолчаантан ыйыппыта. Суох, ким да миигин атаҕастаабат, бары оонньуубут. Аны Сеня, мин эйиэхэ кэлиэм суоҕа, бу тетя Лиза кэлэр буолуоҕа, сөп дуо, Суоппуйа уолчааны баттаҕын имэрийэ-имэрийэ эппитэ. Ити курдук кэпсэтэ олордохторуна детдом сэбиэдиссэйэ киирбитэ уонна Суоппуйа үҥсэр курдук бу Сеняҕа уонна кини доҕотторугар кэһиибитин ас астаан аҕалбыппытын топпут диэн ылбат диэбитэ уонна аҕалбыт астарын көрдөрбүтэ. Детдом сэбиэдиссэйэ мичээрдээбитэ. Кырдьык, оҕолору манна биһиги тото аһатабыт. Ол эрээри Сеня эйиэхэ эрэ буолбакка табаарыстарга барыгытыгар кэһии аҕалбыттар, ыл диэбитэ. Уолчаан бэркэ саарыы-саарыы Суоппуйа аҕалбыт кэһиитин ылбыта. Ол кэмҥэ биир Сеня бараллаата уолчаан аһаҕас кабинет аанынан доҕорун Сеняны уонна киниэхэ кэлбит тетялары одууласпыта. Сеня ас тутуурдаах тахсыбытыгар кинилэр иккиэн уһун көрүдүөр устун бара турбуттара. Уолчаан үчүгэйдик сылдьарын көрөн Суоппуйа уонна Лиза дьиэлэригэр санаалара көтөҕүллэн төннүбүттэрэ. Ол күн кэпсээннэрэ Сеня детдомҥа үчүгэйдик сылдьарын туһунан буолбута. Этил ону итэҕэйбэтэх курдук кини сирэйдэрин-харахтарын кэтии-кэтии, «Кырдьык, оҕо онно үчүгэйдик сылдьар эбит дуо? Чахчы кини манна ордук диэтэ дуо?» диэн сураспыта. «Ийээ, кырдьык буолумна, сабыс-саҥа форменна Ып-ыраас таҥаһы таҥыннарбыттар, сууннарбыттар, баттаҕын кылгас гына кырыйбыттар. Оннук буоллаҕына Суурка тоҕо уолун уонна кыыһын детдомҥа биэриэн баҕарбатый, Этил өйдөөбөтүн ыйыппыта. Билбэт, кини билбэт буолан, били гражданскай сэрии кэмигэр беспризорник оҕолор сылдьалларын курдук детдом оҕолоро билигин сылдьаллара буолуо дии саныырыттан, диэбитэ Суоппуйа. Мин даҕаны детдом оҕолоро ийэлэрэ-аҕалара көрбөт буоланнар ол курдук сылдьаллара буолуо дии саныырым диэн Этил бэйэтин алҕас өйдөбүлүн билиммитэ уонна саараабыт курдук эппитэ ийэ-аҕа көрбөт-харайбат оҕолоро сордоохтор хайдах оннук сылдьаллара буолла диэбитэ. Ийээ, Люсяны даҕаны ол детдомҥа ылан биэриэххэ баара диэбитэ Суоппуйа. Давидзоннарга олорорунааҕар онно детдомҥа быдан ордук буолуо этэ. Оннугун баҕар оннук буолуо да эн сарсын бараҕын ким сүүрэн-көтөн куорат сууттарынан быһаартаран кыыһы детдомҥа киллэртиэй дии-дии Этил үөһэ тыыммыта. Дальнай Востокка Суоппуйалаах баралларын атаара тимир суол вокзалыгар ийэлэрэ Этил, аҕаһа Клара кэргэнинээн Наумнуун, Лиза уонна Борис Чиэскэйдэр кэлбиттэрэ. Суоппуйа төрөөбүт улааппыт Тирасполь куоратыттан урут ханна да ыраах бара сылдьа илигэ. Арай 1927 сыллааҕы күһүн күтүөтэ Нууска Кишиневскай Кишиневскай кучуйан Подольеҕа яблоко суортааһыныгар уонна дьааһыктарга суортаан угууларыгар баран икки ый үлэлээн кэлбиттээҕэ, онно сылдьан ийэтин уонна аҕаһын ахтан өлбөтөҕө эрэ. Оттон кини билигин кэргэнинээн Семеннуун Дальнай Востокка Сэбиэскэй Сойуус илиҥҥи быстар уһугар олоро уонна үлэлии бараллар. Ону бу чугас дьонноро букатын эргиллибэт сирдэригэр баралларын курдук саныыллара. Ийэтэ Этил уонна аҕаһа Клара ыала Лиза быраһаайдаһалларыгар ытаспыттара. Эр да дьон уйадыйбыттара, харахтарын уутун соттоллоро. «Софа, тиийдэргит эрэ суруйаар» дии-дии аҕаһа Клара хараҕын уутун соттубута. «Софа, төһө өр айаннаан ол сиргитигэр тиийиэххитий?» дии ийэтэ Этил ытыы-ытыы ыйыппыта. «Билбэппин, хайдах тиийиэхпит да телеграмманан биллэриэм, олохпутун буллахпытына суруйуом» дии-дии Суоппуйа бэйэтэ даҕаны хараҕын уутун кыамматаҕа. Кишинев Москва поездка олорон дьоннорун олорбут Тирасполь куораты кытта бырастыылаһан кинилэр аттаммыттара. Онно дьэ сүрэҕинэн-быарынан төрөөбүт дойдуну кытта бырастыылаһар ыараханын билбитэ, өйдөөбүтэ. Төрөөбүт улааппыт төрүт буор барахсан киһиэхэ күндү да кэрэ да буолаахтаатаҕыҥ. Ону киһи барарыгар, ыраатарыгар эрэ өйдүүр, билэр эбээт. Суоппуйа билиҥҥи санаатыгар кини төрөөбүт Тирасполь куоратыттан ордук кэрэ, үчүгэй, сүрэҕэр чугас куорат ханна да суоҕа. Поезд бэрт түргэнник Новосавицкай станцияҕа тиийбитэ, манна пассажирскай поездтар тохтооботтор, бытааран эрэ ааһаллар. Ити станция Тираспольтан баара-суоҕа 18 эрэ километр этэ. Новосавицкайы ааһаат хайыы-хахха Суоппуйа төрөөбүт улааппыт куоратын, ийэтин уонна аҕаһын Клараны ыалын Лизаны ахтыбыт курдуга. Аны кинилэри хаһан көрсөбүн дии санаабыта хараҕын уутун кыамматаҕа ытаан барбыта. Сафа, тоҕо ытыыгыный? Суоппуйаттан кэргэнэ Симон ыйыппыта. Хайдах ытыам суоҕай, хаһан аны биһиги манна эргиллэбит дуу, суох дуу диэбитэ Суоппуйа. Сафа, ытаама, эһиил уоппускабытыгар манна кэлиэхпит, винограднай арыгыны иһиэхпит дии-дии Семен кылаас Сылаас ытыһынан Суоппуйа саннын таптайбыта, онуоха биирдэрэ саараабыттыы эппитэ: «Эһиил диигин, ити эттэххэ дөбөҥ, эһиилгэ диэри өссө туох-туох буолара биллибэт эбээт. Эһиилгэ диэри туох буолуой, сэрии эрэ буолбатар, олоруохпут, тиийиэхпит. Сэрии да буолбатаҕын иһин кинилэр эһиилгэ диэри хайдах олороллоро биллибэт Суоппуйа хараҕын уутун соттубута. Олоруохтара, сэрии буолар куттала эрэ баар, диэбитэ Семен уонна үөһэ тыыммыта. Кини кыраныыссаҕа билигин балаһыанньа кытаанаҕын фашистскай Германия сэриитин техникатын биһи дойдубут кыраныыссатыгар аҕаларын мунньарын билэрэ, ол иһин кини ити курдук эппитэ. Сеня, биһиги бу баран иһэр сирбитигэр тиийэн хайдах олоруохпут биллибэт буолбат дуо? Сафа, олоруохпут, маҥнай утаа атыҥырыахпыт, тэһийиэхпит суох, онтон үөрэнэн доҕоттордонон, атастарданан барыахпыт, көрөөр, аҕыйах сылынан төрөөбүт дойдубутунааҕар итэҕэһэ суох таптыахпыт дии-дии Семен мичээрдээбитэ. Ким билэр, Сеня, оҕо төрөөбүт ийэтиттэн маачаха ийэтин ордорбута диэн суох, төрөөбүт төрүт буорум, улааппыт олорбут куоратым мэлдьи миэхэ сүрэхпэр күндү буолуоҕа диэбитэ Суоппуйа. Ити курдук кэпсэтэн син аралдьыйан Тираспольтан аттаннахтарын иккис күнүгэр Москваҕа тиийэн Киевскэй вокзалга түспүттэрэ. Мантан малларын таһаҕастарын ылан аны Москва Ярославскай вокзалыгар илдьибиттэрэ. Кинилэр манна Москваҕа биир сууккаҕа тохтоон куораты оҕолоругар көрдөрөр былааннаахтара. Ол курдук билиэттэрин оҥорторон иһэллэрэ. Ярославскай вокзал камера хранениетыгар таһаҕастарын туттарбыттара уонна аан бастаан хонор сынньанар сирдэрин хааччынаары куорат гостиницаларын кэрийбиттэрэ. Москва киинигэр Кыһыл болуоссаттан бэрт чугас Гранд Отель гостиницаттан нүөмэр булбуттара. Киирэн кыратык сынньаммыттара уонна аһаабыттара. Онтон оҕолоругар Москваны көрдөрө тахсыбыттара. Маҥнай Суоппуйа салалтатынан Кыһыл болуоссакка барбыттара. Кремль истиэнэтин кыйан Ленин мавзолейын аттынан ааспыттара. ГУМ уонна ЦУМ маҕаһыыннарга сылдьыбыттара, оҕолоругар таҥас-сап атыыласпыттара. Онтон гостиницаларын нүөмэригэр киирэн кыратык сынньана түспүттэрэ уонна оҕолоругар зоопарканы көрдөрө барбыттара. Киэһэ улаханнык сылайан гостиницаларыгар кэлэн утуйбуттара. Сарсыарда туран гостиница буфетыгар аһыы түһээт, Кыһыл болуоссакка Владимир Ильич Ленин мавзолейыгар сылдьаары дьон уочараттаан эрэригэр холбоспуттара. Ити курдук Москваҕа сылдьар кэмнэрэ бүппүтэ, уһун айан көһүтэрэ. Сэттис. Москва, Владивосток түргэн поезд күнүстэри-түүннэри тохтобула суох түмүк-түмүк станцияларга кыратык тохтоон ыла-ыла, көлөһөлөрө рельсэлэр ыпсыыларыгар тэлир-талыр охсуллан тигинээн-таҕынаан тус илин дьулуһан, Урал хайатын уҥуордаан, Арҕааҥҥы Сибиир Кулундаатын, киэҥ куйаар хочолорун туораан, улуу уонна кыра өрүстэри үрэхтэри туора быраҕыллыбыт таас атахтардаах тимир эрэһээҥки күрбэлэринэн тилигирии сүүрэн бардар баран, ырааттар ыраатан испитэ. Төрөөбүт дойдубуттан, ийэбиттэн, аҕаспыттан, кинилэри санаатахпына санаам да тиийбэт ыраах сиригэр баран иһэбин диэн Суоппуйа уһун суолун устата саныыра. Кини ити курус санаатын Урал да хайатын кэрэ көрүҥэ, Кулунда куйаар киэҥ нэлэмэн хочото, үгүс элбэх күндэлэс киэҥ күөллэрэ, Илиҥҥи Сибиир саҥа кэлбит сааскытын кэрэ сибэккилэрэ, аан дойду биир кэрэ чөмчүүгүнэн аатырар Байкал күөл барахсан эриэккэс көстүүтэ киэҥ урсуна кыайан аралдьыппаттара. Поезд тохтуур түмүк-түмүк станцияларыгар сорох пассажирдар түһэллэрэ, аны кинилэр оннуларыгар саҥа пассажирдар киирэн олороллоро, эмиэ саҥа билсиһии, кэпсэтии буолара. Маҥнай утаа айанныылларыгар Молдавия уонна Украина олохтоохторо бурдуктарын ыһан, оҕуруоттарын аһан олордон бүппүттэрэ ырааппыт буоллаҕына, Москва уонна ол хоту өттүнээҕилэр бурдуктарын саҥа ыһа сылдьаллара. Урал хайатын туораан Арҕаа Сибиир сиригэр киирбиттэригэр онно олорор пассажирдар кэпсэтэллэрэ. Быйыл сааспыт хойутаан кэллэ, халлааммыт саҥардыы сыллыйан эрэр, бурдук ыһыытыгар киирэ иликпит. Ээ, билигин урукку курдук бурдук ыһыытын үлэтэ өр тардыллыбыт, холхуостар бурдуктарын ымтыһыс ыһан биэрэр, дэһээччилэр эмиэ бааллара. Дьон ити кэпсэтиитэ Суоппуйа истэрэ хайдах эрэ сүөргүтэ, баччааҥҥа диэри хайдах бурдуктарын ыспакка олороллоруй дии саныыра. Оттон сорох пассажирдар маннааҕы сааскы үлэлэрин туһунан кэпсииллэрэ. Быйыл биһиги эмтэйиспит тыраахтарын уонна сеялкаларын өрөмүөнүн кыайан ыытымына сааскы ыһыыбытын тардар, хойутатар буоллулар. Ити курдук уһун суол устатын тухары олох садьык туһунан, сааскы кэм үлэтин туһунан дьон кэпсэтэллэрин Суоппуйалаах истибиттэрэ. Сэбиэскэй ийэ дойдубут киэҥин-куоҥун Суоппуйа бу айаннаан иһэн өйдөөбүтэ. Кинилэр анаан-минээн баран иһэн Хабаровскай куораттара чугаһаабытын кэннэ Сковородино станцияҕа кэлэн поездтара тохтообута. Бу күн ортото ааспытын кэм кэннинээҕи кэм этэ. Күнүс аһыыр астарын атыылаһан киллэрээри, аҕалара Семен чараас спортивнай таҥаһынан тахсыбыта. Суоппуйа оҕолорунаан вагон түннүгүнэн дьону-сэргэни көрө одуулаһа турбуттара. Кинилэр турар вагоннарын түннүгүн ойоҕолото вокзал эркинигэр обургу соҕус фанераҕа адаархай бөдөҥ буукубаларынан «МОП пункт» диэн суруйан саайбыттар. Ол аттыгар бэрт үгүс эдэр дьон мустубут, тугу эрэ кэпсэтэр быһыылаахтара. Суоппуйа өйдөөн көрбүтэ мустубут дьон сирэйдэрэ-харахтара дьэбин уостубут, кинилэртэн биир да киһи мичээрдээбэт этэ. Туох буоллаҕай диэн кини дьиктиргии көрөн турбута. Кэргэнэ Семен ол дьоҥҥо тиийэн тохтообута, тугу эрэ кинилэри кытта кэпсэтэрэ. Сеня аһыыр аспытын атыыласпакка итиннэ тоҕо Сеня аһыыр аспытын атыыласпакка тоҕо итиннэ тохтоото, тоҕо турарый? Аны поездпытыттан хаалыаҕа диэн Суоппуйа иһигэр куттана санаабыта. Семен ас атыылаһа барбатаҕа тоҕо эрэ ити дьон аттыларыгар өр буолбута. Суоппуйа ыксаабыта, вагон түннүгүн аһан «Сеня, тоҕо тураҕыный?» диэн хаһытаабыта. Суох, Семен кини хаһыытыгар ыҥырыытыгар кыһамматаҕа. Ол дьону кытта өр кэпсэтэн баран ас атыыласпакка бэрт түргэнник вагонугар төннүбүтэ. Кинини көрөөт Суоппуйа сэбэнээбиттии «Сеня, ити дьону кытта тугу кэпсэтэ турдуҥ?» диэн ыйыппыта. «Сафа, сэрии, сэрии саҕаламмыт», диэбитэ Семен уларыйан хаалбыт куолаһынан. «Ханна? Хаһан?» Суоппуй соһуйбута. «Бу сарсыарда. Москва бириэбэтинэн 4 чаас сарсыарда. Ньиэмэс сэриитэ биһи арҕааҥҥы кыраныыссабыт устатын тухары кэспит. Хас да куораттарбытын буомбалаабыт өлүү-сүтүү үгүс үһү диэн кэпсээтэ. Итини истээт Суоппуйа уолуйан хаалбыта, туох да диэн ханна да барыан булбатаҕа. Кини дьоно, доҕотторо, атастар бары Тирасполь куоракка олороллор. Тирасполь дойду арҕаа кыраныыссатын чугаһа, атта. Ама Тирасполь куоратын немецтэр буомбалаабыттар буолуо дуо диэн санаа кини өйүгэр көтөн түспүтэ. Ийэм Клара оҕолорунаан хайдах буолбуттара буолуой дии санаан ыксаабыта. Кинилэр тыыннаахтара дуу, суоҕа дуу дии санаан кэргэниттэн ыйыппыта. Сеня, немецтэр Тирасполь куораты буомбалаабыттар үһү дуо? Ону истибэтим. Этэллэр, Ленинграды, Киеви, Минскэйи, Севастополы уонна Одессаны буомбалаабыттар диэн. Уонна тимир суол түмүк станцияларын буомнарын буомбалыыллар үһү. Итинтэн сылыктаатахха улахан сэрии турбут диэбитэ Семен. Сеня, аны эйигин сэриигэ төннөрөөйөллөр. Сэриигэ төннөрдөхтөрүнэ биһиги ханна манна хаалыахпыт суоҕа, Тираспольга төннүөхпүт диир Суоппуйа. Бу кэмҥэ кини санаата Тирасполь куоракка хаалбыт ийэтэ, аҕаһа Клара оҕолорунаан этилэр. Вагоҥҥа саҥа пассажирдар киирбиттэрэ. Аны ол дьон кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ бу сарсыарда дойду арҕаа кыраныыссатыгар саҕаламмыт сэриитэ. Сэрии, ити аата улахан алдьархай буолбут диэбитэ саҥа киирбит сааһыра барбыт пассажир. Итинтэн салҕаан, олорор дьон бука бары сэрии туһунан кэпсэтэн барбыттара. Гитлер сиэхсит Арҕаа Европа норуоттарын дойдуларын үксүн сабардаата, аны биһиэхэ сэриитин киллэрбит дэспиттэрэ дьоннор. Гитлер өлөр суолун көрдөөн биһиэхэ саба түстэ ини, дэспиттэрэ эдэрдэр. Немец былыр-былыргыттан улахан сэрииһит омук алдьархайы оҥороллоро буолуо диэбитэ били сааһыра барбыт киһи. Немец биһиги Россиябытын утары хаста-хаста сэриилэстэ ол эрээри кини биирдэ да кыайбыта диэн суоҕа, бу да сэриигэ биһигини кыайыа суоҕа. Ким да немецтэр биһигини кыайыахтара диэбэт буолан баран, кинилэри кыайарбытыгар бэрт үгүс хаан тохторо алдьархай буолара буолуо диэбит эмиэ били сааһырбыт пассажир. Туохтарыгар эрэнэн Гитлер биһиэхэ саба түспүтэ буолуо диэн эдэр пассажир ыйыппыта. Немец фашистара Франция курдук улахан уонна сайдыылаах государствоны үс хонук иһигэр тилийэ сүүрбүттэрэ, кыайбыттара, техникалара үгүс, онно эрэнэн сэриитин киллэрдэҕэ дии дэспиттэрэ сорохтор. Фашистар техникалара төһө да үгүһүн иһин биһиги дойдубут сирэ да суолбут-ииспит да Франция сирэ буолбатах. Кырдьык даҕаны, хайа биһиги бадарааммыт, өрүстэрбит бааллар эбээт. Олор соччо ньиэмэс техникатыгар сөбө суохтар ини дэспиттэрэ сорохтор. Техниката төһө да сайдыылааҕын иһин киһитэ суох аҥаардас техниканан кыайбат, тааҥкаларыгар да, массыыналарыгар да киһи наада. Ньиэмэстэр бэрт улахан революционнай традициялаах норуот Карл Маркс, Фридрих Энгельс, Карл Либкнехт, Роза Люксембург, Клара Цеткин, Вильгельм Пик, Эрнст Тельман курдук аан дойду үрдүнэн киэҥник биллэр, аатырар революционердар тахсыбыттара. Ньиэмэс Норуота Гитлери утарсыа, кини сэриинэн иирэрин өйүө суоҕа диэбитэ биир пассажира. «Ээ, итинник буолбатах, Гитлер 1933 сыллаахтан хайдах былааһы сабардыаҕыттан ыла немец эдэр ыччатын фашистскай идиэйэтигэр ииппитэ уонна немец норуота олус бэрээдэктээх, истимтиэ салайааччы туох диирин толорор омук. Гитлер онно тирэҕирэн уонна эрэнэн ити сэриинэн иирэр» диэччилэр эмиэ бааллара. Арҕаа Европа курдук сайдыылаах дойдулар баайдара Гитлери өйүүллэр, бүтүн Европа промышленноһа киниэхэ үлэлиир, ньиэмэс сэриилэһэр армията онно тирэҕирэр диэн сорохтор тойоннууллара. Туох да диэбиккит иһин улахан күүстээх охсууну ыллаҕына, күүһүн баһыйтардаҕына ньиэмэс хотторуо. Туох да диэбиккит иһин Гитлер биһиэхэ саба түһэн өлөр суолун дьэ буллаҕа. Хаһан Гитлер өлүөр диэри төһөлөөх үгүс киһи хаана тохторо, этэ сэймэктэнэрэ биллибэт. Сэрии хаһан да үчүгэйи аҕалбыта диэн суох диэбитэ кырдьа барбыт пассажир. Сэрии уһуннук бардаҕына өлүү-сүтүү үксүөҕэ. Билиҥҥи кэм курдук техника улаханнык сайдыбыт кэмигэр сэрии уһуура табыллыбат, дьон-норуот бараныаҕа, диэбитэ саас ортолоох күүстээх көрүҥнээх киһи. Бу турбут сэрии өр буолбата буолуо, дэһэр саҥалар иһиллибиттэрэ. Кырдьык даҕаны диэбитэ хатан чаҕаарбыт куоластаах киһи саҥата. Били маннааҕы Халкин Гол диэн дуу, фин сэриитин дуу курдук бу турбут сэрии сотору бүтүөҕэ диэбитэ. Ээ, суох, оннук буолуо суоҕа. Немец халыҥ омук, маннааҕы муора арыытыгар олохтоох дьоппуон да, кыракый фин да буолбатах. Улахан үгүс өлүүлээх-сүтүүлээх сэрии саҕаланнаҕа буолуо, били сааһыра барбыт киһи тойоннуур. Биһиэннэри мэлдьи этэллэр буолбат дуо, өстөөх биир охсуутугар икки охсуунан хардарыахпыт диэн. Немеһи биһиэннэри сүөтү охсон биэриэхтэрэ, дэспиттэрэ эдэрдэр. Ити курдук дьон кэпсэтиитэ, саныыр санаата сэриигэ тосту уларыйбыта. Ким да от, бурдук ыһыытын, сүөһү иитиитин туһунан кэпсэппэт буолбута. Оттон Суоппуйа санаата биир кэм, сэрии бу курдук түргэнник туруон билбиппит буола саатар ийэбин илдьэ кэлиэ этибит. Кинилэр хайдах эрэ олороллор, тыыннаахтара дуу, өлбүттэрэ дуу. Уонна сонно тута Науму армияҕа ыллахтара, Клара икки оҕотунан хааллаҕа дии санаабыта. Аны итинтэн утумнатан биир сылга күһэлэҥ үлэҕэ уураахтаммыт аҕаһын Сураж Тернер туһунан күһүн Сергей Шустер лааҕыртан тахсыа кэлэн оҕолорун ылыа көрүө-харайыа диэн эрэнэрэ. Ити дьон этэллэрин курдук сэрии уһаатаҕына кинини Тираспольга чугаһатыахтара суоҕа. Сурка аны саас эрэ босхолонор, онуоха диэри сэрии бүтэр тохтуур дуу, суох дуу. Табыллыбатаҕына киһи олоҕо ити курдук табыллыбат диэн аҕаһын Сура Матвеевна Штернер олоҕун туһунан санаабыта. Билигин арҕаа кыраныыссаҕа сэрии турбутун истэн Суоппуйа дьэ хаһан биһиги Аҕабыт анаммыт сиригэр тиийэбитий, ыраатар да буолар эбит, тиийдэрбит эрэ дьоммор телеграмма ыытыам. Сэрии этэллэрин курдук аһаатаҕына, аны бэйэ-бэйэбититтэн сүтэрсэн кэбиһиэхпит дии саныыра. Биирдии, иккилии сылга күһэлэҥ үлэҕэ уураахтаммыттары холботолоон эшелон тэрийэн Тирасполь куорат хаайыытыттан атаарбыттара. Олор ортолоругар Сура Матильевна Штернер баара. Кинилэри Херсон куорат аттыгар быстах кэмҥэ үлэлэтэ аҕалбыттара, Бук сопхуос олордубут оҕуруотун аһыттан кинилэринэн сыыс оту ыраастаталлара. Сура Матвеевна урут хаһан да маннык үлэни үлэлээбэтэх буолан өлө сылайара, быһан биэрэр нуормаларын кыайан толорбото, үлэлии сылдьан кини санаата оҕолоругар курдаттыы тартарара. Хата Тирасполь куораттан оҕолорун хааллартаабыт сириттэн соччо ыраах илдьибэтэхтэриттэн үөрэрэ. Ону ким да баалыан сатаммат, төрөппүт ийэ сүрэҕэ оҕолоругар курдаттыы тартарара, Кэмнээх буолуо баара дуо, хас хонон турдаҕын аайы Сура Матвеевна биир тарбаҕын бүк тутара, сылтан биир күн көҕүрээтэ диэн ааҕара. Бэс ыйын 22 күнэ баскыһыанньа, кинилэр сынньалаҥ күннэрэ. Сарсыарда туран аһыы олордохторуна колонияларын замполита киирбитэ. Ону көрөөт Сура Матвеевна иһигэр санаабыта, бүгүн сынньатымаары эмиэ сыыс оту ыраастата ыытаары гыннахтара. Суох, онтука букатын сыыһа эбит. Замполит киирэн бу сарсыарда түөрт чааска ньиэмэс сэриитэ Сэбиэскэй Сойууһу арҕаа кыраныыссаттан хоту Баренцев куоратыттан маннааҕы Черскэй муораҕа диэри кэспитин фашистар сөмөлүөттэрэ Севастополи Одессаны уонна Николаевы буомбалыылларын иһитиннэрбитэ. Маҥнай утаа хаайыылаах дьахталлар ити иһитиннэриини дьаалыларыгар ылбатахтара. Сэрии буоллун-буолбатын биһиэхэ хаайыылаахтарга син биирдии санаабыттара. Онтон бэрт сотору ньиэмэс сөмөлүөттэрэ иккистээн-үһүстээн кэлэннэр Одессаны, Николаевы уонна кинилэр чугастарынааҕы Херсону буомбалыылларын истибиттэрэ. Сура Матвеевна аны Тирасполь куоратын ньиэмэс буомбалыыра буолаарай диэн сүрэҕэр ыттарбыта. Онно кини оҕолоро хаалбыттара. Оҕолорун буомбалааһыҥҥа түбэһэннэр бу алдьархай, ол алдьархайа буолаарай дии санаабыта. Хаайыллыбатаҕа, көҥүлүнэн сылдьара буоллар сип-сибилигин Тираспольга барыа. Оҕолор Оҕолоро онно хайдах сылдьалларын билсиэ этэ, онто ханна баарый кини хаайыылаах, кини ханна да бэйэтин баҕатынан сылдьар да барар да кыаҕа суох. Мантан колонияттан кинилэри хас сарсыарда аайы конвойдаан үлэлэтэ илдьэллэр, киэһэ эмиэ конвойдаан колонияларыгар аҕалаллар. Сура Матвеевна оҕолорун көмүскэлиттэн сэрии түргэнэ түргэнник бүтэ уурайа охсоругар баҕарара, суох сэрии сотору бүтэн уурайан биэрбэтэҕэ Буут сопхуос оҕуруотун аһа үүнэн, буһара чугаһаан эрдэҕинэ, от ыйын саҥатыгар хаайыылаах дьахталлары бириһиэн бүрүөһүннээх массыыналарга олордон ханна эрэ илдьэ барбыттара. Бу ханна биһигини илдьэҕитий? Дьахталлар конвойдарыттан сураһан көрбүттэрэ. Конвойдуур красноармеецтар кинилэргэ тугу да эппэттэрэ, кэпсэппэт этилэр. Тимир суол Пятихатка станциятыгар аҕалтаан, таһаҕас тиэйэр теплушка вагоҥҥа олордон күнүстэри-түүннэри айаннатан илдьэн испиттэрэ. Күн тахсыытынан уонна киириитинэн сабаҕалаан илин диэки илдьэллэрин өйдөөбүттэрэ. Хаайыылаах дьахталлар үгүстэрэ Молдавия куораттарыттан, сэлиэнньэлэриттэн этилэр, үгүстэрин оҕолоро дьоннорун онно Молдавияҕа олороллоро. Кинилэри ханна эрэ ыраах илдьэллэриттэн ытаһаллара. Сура Матильевна саныыр санаата оҕолоругар буолан хараҕын уута куурбата, көмүстэрим ханна бааллара, хайдах сылдьаллара буолла, ама Суоппуйам мин тылбын истиминэ оҕобун Сеняны детдомҥа биэрбитэ буолуо дуо, аһынна ини биэрбэтэ ини, оччоҕо Сеня билигин ханна олороро, кимнээххэ баара буолуой, Натааҕа оҕобун Сеняны хаалларбаккабын хайаан да кини ылыа, мин тылбын быһа гыныа суох этэ диэн иһигэр кэмсинэрэ. Хаайыылаах дьахталлары соҕурууҥҥу Уралга, Челябинскай куорат чугаһыгар кыракый сэлиэнньэҕэ түһэртээбиттэрэ. Манна уруккута ханнык эрэ тимир иһити-хомуоһу оҥорор собуокка артиллерийскай снарядтары чочуйар, миналары оҥорор станоктары аҕалтаан туруортаабыттара. Онно бу дьахталлары үлэлэтэр буолбуттара. Сура Мательевнаны маҥнай утаа снарядтар болванкаларыгар болванкаларын таһарга станоктар аттыларыттан тимир кыырпаҕын хомуйуутугар ыраастааһыныгар үлэлэппиттэрэ. Онно үлэлии сылдьан атырдьах ыйын уон күнүгэр Тирасполь куоратын ньиэмэс сэриитэ сабардаабытын истибитэ. Оҕолоро хаалбыт куоратын Тирасполы фашистар сабардаабыттарын истэн Сура Матильевна ыксаабыта. Ыксаабыт киһи тугу санаабата, өйүгэр эргиппэтэ баарай. Сура Матильевна биир кэм Тираспольтан биһиги Олорбут Буук сопхуос аттынааҕы сирбит ыраах тоҕо от ыйын ортото биһигини онтон манна аҕаллылар диирэ. Хойут кини дьонтон истибитэ ньиэмэс сэриитэ Вапнярка икки Жмеринка икки ардыларынан биһиги сэриилэһэр армиябыт фронун тоҕо көтөн Херсон уонна Николаев куораттар туһаайыыларынан дьулуспут. Ол иһин кинилэри ыксал муҥунан Буук сопхуос аттыттан көһөрбүттэр дойду илин өттүгэр аҕалбыттар. Сура Матильевна биирдэ да көтүппэккэ Совинформбюро сарсыардааҥҥы, күнүскү уонна киэһээҥҥи сводкаларын сводкатын истэрэ. Күнтэн күнүн аайы биһиги сэриилэһэр армиябыт өстөөх баһыйар күүһүттэн нэһилиэнньэлээх пууннары хаалларарын биллэрэллэрэ. Ыкса күһүҥҥэ диэри биһиги армиябыт соҕурууҥҥу бөлөҕө уонна Чернай муоратааҕы байыаннай флот Одессаны өстөөхтөн геройдуу көмүскүүллэрин кэпсииллэрэ. Төһө да Сура Матильевна күнүскү ыарахан үлэттэн өлө сылайбытын иһин, Хас түүнүн аайы оҕолорун ахтара, саныыра, онтон уута көтөн хаалара, өр утуйбата, улаханнык дьүдэйбитэ, дьүдьэйбитэ, ырбыта, онуоха эбиитин Совинформбюро да биллэриилэригэр, хаһыаттарга даҕаны ньиэмэс фашистара сабардаабыт, оккупациялаабыт куораттарыгар, сэлиэнньэлэригэр бастатан туран еврейдэри хаайталыылларын, кинилэри хайдах накаастаан өлөртүүллэрин кэпсииллэрэ. Кини бэрт үчүгэйдик билэрэ, Тирасполь куорат олохтоохторун үксэ еврейдэрин, кинилэр дьылҕаларын туһунан истээри күннэтэ аайы Совинформбюро биэриитин көһүтэрэ кэтэһэрэ, суох Тираспольга олорор еврейдэр дьылҕаларын туһунан тугу да биэрбэттэрэ. Сэрии уһаатар уһаан өстөөх Молдавияны, Белоруссияны, саҥа Сэбиэскэй Сойууска киирбит Литваны, Латвияны уонна Эстонияны барыларын, Украина арҕааҥҥы аҥаарын Россия, Смоленскай, Брянскай, Новгородскай, Псковскай уонна Ленинградскай уобаластарын сирин үксүн оккупациялаабыта. Украинаҕа Ленинграды тула уонна Москва туһаайыытынан үгүс хаан тохтуулаах кыргыһыы бара турара. Алтынньы ыйга Сура Матильевна суоттааһынынан кини тапталлааҕа Сергей Шустер босхолонуохтааҕа. Ол кэмҥэ өстөөх киин бөлөҕө Москва туһаайыытынан күүстээх кимэн киириини оҥорбута. Москва уобалаһын үгүс куораттарын сэлиэнньэлэрин Тульскай уобалас арҕааҥҥы аҥаарын, Калининскай уобалас үксүн сабардаабыта. Улахан кутталлаах тыҥааһыннаах күннэр кэлбиттэрэ. Сэбиэскэй Союз үгүс правительственнай тэрилтэлэрэ Куйбышев куоракка көстүлэр диэн биллэрбиттэрэ. Сергей лааҕыртан босхолонон тахсыбыт да буоллаҕына кини ханна барыай диэн санаа Сура Матильевна өйүн сынньара. Өскөтө билигин миигин лааҕыртан таҕыс бар диэтэхтэринэ мин ханна барыахпыный диэн мунан сылдьара. Санаарҕааһын киһини игиитээҕэр сытыытык аалар дииллэрин Сура Матильевна дьэ билбитэ, өйдөөбүтэ. Сэрии бүттэҕинэ даҕаны оҕолорбун хантан булуталыыбыный диэн эмиэ санааргыыра. Арай күннээҕи ыарахан үлэтиттэн сылайдаҕына, буруйа суохпар буруйданан бу сору-муҥу көрө сырыттахпыан, балык сыанатын Мильман миэхэ үрдэтэн атыылатан баран мэлдьэстэ, миигин уган биэрдэ, кини, кини да үтэһэтэ туолар ини дии саныыра. Моисей Абрамович Мильман хайдах буолбутун, ханна тиийбитин Сура Матильевна хантан билиэй, билбэт этэ. Суоппуйалаах барбыттарын кэннэ Этл тэһийиминэ-тулуйумуна биир өрөбүл күн Лиза Черскаяҕа киирэн, «Лиза, детдомҥа баран били Сеняны көрсүөх эрэ, уолчаан сордоох ийэтин ахтан буорайбыта буолуо, хайдах сылдьарын сураһан ийэтэ миэхэ суруйара буолуо» диэн көрдөспүтэ. Лиза бэйэтэ даҕаны бу күннэргэ Сеняны көрсө барыан баҕара саныы сылдьара, онон кини бэйэбит улгумнук сөбүлэспитэ. Сонно тута кинилэр куорат детдомугар барбыттара. Детдом сэбиэдиссэйигэр киирэн Сеняны көрсө кэлбиттэрин кэпсээбиттэрэ. Манна уолчаан хайдах сылдьарын ээ-тыл сураспыта. Сеня манна бэрт үчүгэйдик сылдьар, көрсүө, үчүгэй майгылаах оҕо, биир саастаахтарын кытта бэркэ тапсан оонньуур диэбитэ детдом сэбиэдиссэйэ уонна уолу ыҥыртарбыта. Сотору соҕус Сеня хайдах эрэ килбигийбит курдук туттан киирбитэ. Этил уонна Лиза Черскэй кэлэн олороллорун көрөн имин хаана тэтэрбитэ. Этил уолчааны кууспута, сүүһүттэн уураабыта, баттаҕын имэрийбитэ. «Сеня, хайдах илдьэҕиний?» диэн ыйыппыта. «Үчүгэйдик илдьэбин. Ким да эҥин атаҕастаабат, кырбаабат дуо?» «Суох, атаҕастаабаттар, кырбаабаттар. Оҕолор элбэхтэр, биһиги оонньуубут». «Сеня, үчүгэйдик сырыт. Аны күһүн аҕаҥ кэлэн эйигин мантан ылыаҕа», дии-дии Этил уол баттаҕын имэрийбитэ. «Ийэм?» Сеня бэрт симик баҕайытык ийэтин туһунан сураспыта. «Ийэм хаһан кэлиэй?» «Ийэҥ Ийэҥ сордоох эһиил саас кэлиэҕэ» диэн баран Этил үөһэ тыыммыта. Сүрэҕэ өтө сэрэйэрэ. Сурка үйэтин сааһын тухары хара үлэни үлэлээбэтэх бэйэтэ билигин күһэлэҥ үлэҕэ уураахтанан тугу үлэлэтэллэрин үлэлии сырыттаҕа диэн төһө эрэ сылайан эрэйдэнэн эрэрэ буолла. Оҕолорун ахтаахтаан буорайдаҕа диэн аһына санаабыта. Сурка этэрин курдук буруйа суоҕар буруйдаммыт, хаайыллыбыт буоллаҕына кини эрэйдэнэрэ оҕолоро тулаайах хааланнар муҥнаналлара. Ким буруйдаах аньыыта буоллун диэн иһигэр баҕарбыта. Этил сааһынан оннук улахан кырдьаҕас эмээхсин буолбатах буолан баран, эрэйдээх кыһалҕалаах олоҕо кинини эрдэ кырытыннарбыта. Кырдьымына даҕаны, эдэр сааһыгар кэргэнин уонна икки уол оҕолорун биир ииҥҥэ көмтөрбүтэ, огдообо хаалбыта, икки кыра кыргыттарын аһатар аһа суох, таҥыннарар таҥаһа суох муҥнаммыта. Төһө элбэх ыал кирин-хаҕын биир Быһыы хара килиэп биир тоорохой саахар иһин сууйда-сотто этэй, онто балта суукка трактир аһан байаары кинини икки кыра кыргыттарынаан оһоҕо суох тымныы сарайга көһөрбүтэ төһө онно тоҥно ытаата этэй, харах уута киһини олус кырытыннарар, буоратар буолар эбит. Кыһалҕаҕа ылларбыт киһи таҥараһыт буолар диэччилэр. Ол эрээри Этил төһө да кыһалҕаҕа кыбылыннар таҥараны соччо итэҕэйбэтэ, киниэхэ үҥпэтэ-сүҥпэтэ. Таҥара туһунан дьахталлар эмээхситтэр кэпсэттэхтэринэ Этил күлэ-күлэ Таҥара, таҥара диигит да мин хантан ырайга тиийэ ыттар үрдүк кирилиэһи булуохпун булбаппын. Оннук кирилиэһи буларым буоллар тугу да истибэт таас дьүлэй буолбут көрөр хараҕа да суох таҥараҕытыгар тахсан бытыгын үргээн биэриэ этим диирэ. Кырдьыга таҥараны итэҕэйэр киниэхэ үҥэр-сүктэр киһи ити курдук этиэн табыллыбат. Кырдьыга даҕаны таҥара киниэхэ туох үтүөнү үчүгэй оҥорбутугар Этил махтаныа киниэхэ сүгүрүйүөй. Этил эмээхсин детдомҥа сылдьан Сеняны көрсөн, оҕо үчүгэйдик сылдьарыттан санаата көтөҕүллэн дьиэтигэр төннөн иһэн эппитэ: «Лиза, ырыынакка клубника уонна черешня атыыга таҕыстар эрэ, Сеняҕа атыылаһан аҕалан күндүлүөм. Лиза, оччоҕо миигин кытта детдомҥа сылдьыһыаҥ дуо?» «Сылдьыһан, сылдьыһан» диэбитэ Лиза. Ити кэнниттэн аҕыйах хонук ааһаатын кытта бэс ыйын 22 күнүгэр баскыһыанньаҕа Этил сарсыарда эрдэ туран клубника уонна черешня атыыга тахсыбыт буоллаҕына ылаары куорат ырыыныгар барбыта. Клара да, Наум да уонна оҕолор да бары утуйа сыталлара. Этил куорат ырыыныгар тиийбитэ саҥардыы атыылаахтар кэлэн мустан эрэллэрэ. Эмискэ сир дьигиһийэ түспүтэ сүр күүстээх дэлби тэбии тыаһа сатарыйбыта. Ким даҕаны туох ханна ити курдук күүстээхтик дэлби тэппитин өйдөөбөтөхтөрө. Уолуйан хаалбыт курдук халлааны одууласпыттара. Кыраҕы харахтаахтар бэрт үөһэнэн элбэх самолеттар ааһан эрэллэрин көрбүттэрэ. Халлаан куорат үрдүнэн самолет мотуорун тыаһынан ньиргийэрэ, онтон утуу-субу хас да дэлби тэптэриилэр тыастара сатарыйталаабыттара. Тимир суол вокзалын буомбалыыллар диэн ким эрэ хаһыытаабыта. Ырыынакка кэлэн мустан эрэр дьон өлө куттаммыттара, үрүө-тараа сырсыбыттара, куорат олохтоохторо бары соһуйан уһуктубуттара, туох буолбутун ким да кинилэртэн өйдөөбөтөхтөрө. Этил дьиэтигэр сүүрэн аҕылаан-мэҕилээн киирбитэ, Клара турбут Наум суорҕанынан төбөтүн тууйа бүрүнэн сытара. Тимир суол вокзалын буомбалыыллар үһү диэбитэ өлө куттаммыт Этил. Сымыйа! Ким кэлэн ол тимир суол вокзалын буомбалыырый? Куорат гражданскай обороната диэн Наум этэн эрдэҕинэ радио рупора хайда эрэ кыыгынаан-хааҕынаан ылаат «Граждане! Воздушная тревога! Воздушная тревога!» диэн биллэрбитэ. Наум ону истээт күлэ-күлэ «Мин эппэтэҕим дуо? Гражданскай оборона үөрэх ыытара буолуо диэн» дии-дии сыппыта. Суох, Наум Вербицкэй тойоннооһуна таайыыта сыыһа этэ. Бу сарсыарда немец сөмөлүөттэрэ кэлэннэр Тирасполь куорат тимир суолун вокзалын уонна кини чугаһынааҕы Первый Май аатынан кэнсиэрбэ уотун буомбалаабыттара. Сэрии саҕаламмыта. Ахсыс. Тирасполь куорат олохтоохторо үгүстэрэ сэрии саҕаламмытын өстөөх куораты буомбалыырын салгын тревогатын араадьыйанан биллэрбиттэрин итэҕэйбэтэхтэрэ, гражданскай оборона ыытар үөрэҕин курдук өйдөөбүттэрэ. Оттон тимир суол вокзалын уонна Первай Маай кэнсиэрбэ собуотун чугаһыгар олорооччулар дьиэлэрин түннүктэрин таастары дэлбэритэ барбыттара, кэнсиэрбэ собуотун сыаҕа умайбыта, онтон уолуйан улаханнык куттанан соһуйан уһуктубуттара турбуттара. Тугуй бу? Куораппытын буомбалыыллар. Ким буомбалыырый дэһэн бэйэ-бэйэлэриттэн ыйыталаһаллара. Сөмөлүөттэн буомбалаатылар дии диэбитэ уулусса Быысыппыйааччы оҕонньор кини сөмөлүөттэр кэлэннэр эргийбиттэрин, буомбалары быраҕаттаабыттарын көрбүт. «Кимнээх самолеттара кэлэн буомбалаатылар? Румыннар сөмөлүөттэрэ дуо?» диэн дьон айдаарбыта. Кинилэртэн хайалара да итинэн улахан алдьатыылаах, өлөрүүлээх сэрии эрэ саҕаланна диэн сэрэйбэт да билбэт да этилэр. Кинилэр өйдөбүллэригэр сэрии туохтан эрэ сылтахтанан мөккүөр тахсыбытын кэннэ, тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэринэ сэриилэһэллэрэ буолуо диэн. Онтон аҕыс чаас сарсыарда Москваттан араадьыйанан Бүгүн түөрт чаас сарсыарда ньиэмэс фашистарын сэриилэрэ туох да төрүөтэ суох эмискэччи Сэбиэскэй Сойуус арҕаа кыраныыссатын устатын тухары кэстилэр. Фашистар самолеттара Киевы, Одессаны, Минскэйи, Ленинграды уонна Севастополы бомбалыыллар. Хоту Баренцев муоратыттан соҕуруу Чернай муора кытылыгар диэри хорсун сэбиэскэй пограничниктар өстөөҕү утарсаллар. Өстөөх байыаннай техникатыгар уонна тыыннаах күүгэр улахан хоромньуну оҥороллор. Сорох хайысхаларынан фашистар танковай уонна мотомеханизированнай чаастара биһиги сирбитигэр уонтан тахсалыы километры өтөн киирдилэр диэн биэрдилэр. Ити курдук немец фашистара туох да сылтаҕа сэрэтиитэ суох Сэбиэскэй Союзка соһуччу саба түспүттэрэ. Ол эрэ кэнниттэн Германия Москватааҕы посола Сэбиэскэй Союз атын дойдулардааҕы дьыалатын наркомугар Молотовка киирэн Германия Сэбиэскэй Сойууһу утары сэриитин киллэрбитин биллэрбитэ. Ити кэмҥэ Сэбиэскэй Союз арҕаа кыраныыссатын устатын тухары чугастааҕы куораттар сэлиэнньэлэр кыһыл уотунан кытыасталлар дэлбэритэ тэптэриллэллэрэ, хааны тоҕоллоро. Ол бэс ыйын сүүрбэкки күнүнээҕи сарсыардаттан ыла Тирасполь куораты ньиэмэс сөмөлүөттэрэ күннэтэ аайы буомбалыыллара. Үгүс киһи өлбүтэ, собуоттар алдьаммыттара, ыскылааттар умайбыттара, куорат олохтоохторо оннук үлүгэр ортотугар да олордоллор этэллэрэ. Биһиги хорсун армиябыт кыайыаҕа, сэрии сотору бүтүө диэн. Молдавия Республикатын олохтоохторо ити курдук этэллэригэр, эрэнэллэригэр олохтоох курдуктара, оччотооҕу Королевскай Румыния Сэбиэскэй Сойууһу кытта кыраныыссата Прут өрүһүнэн этэ, өр кэмҥэ сэбиэскэй пограничниктар уонна кинилэргэ көмөлөһөр байыаннай чаастар ньиэмэс уонна румын сэриилэһэр армияларын кыраныыссаны кэстэрбэтэхтэрэ, сабыта охсон төттөрү чугуталлара. Сэрии турдаҕын үһүс күнүгэр Наум Вербицкэй ол кэмҥэ 43 саастааҕа эдэрдэри армияҕа мобилизациялыыллар дии саныы сырыттаҕына, кинини армияҕа ылбыттар. Маҥнай утаа армияҕа дьону ылалларыттан ким да соччо куттаммата, сэрии биһиги армиябыт кыайыытынан сотору бүтүө диэн эрэнэллэрэ. Сэрии саҕаламмыта нэдиэлэ курдук буолтун кэннэ Ээ, тыл көрдөһүүтүнэн Лизалыын Сеняны көрсө куорат детдомугар барбыттара. Кэлбиттэрэ олбуор ааныгар ыстыыктаах саалаах красноармеец турара, олбуор иһигэр киирээри гыммыттарын киллэртээбэтэҕэ. Гражданкалар киирэр бобуулаах диэбитэ. «Табаарыс, манна детдом баара дии», диир Лиза. «Детдом манна билигин суох, байыаннай чаас турар». «Детдом ханна барбытай?» Этил сураспыта. «Билбэппин, кинилэри ханна эрэ дойду илин өттүгэр эвакуациялаабыт буолуохтаахтар» диэбитэ олбуора ааныгар манабылга турар красноармеец. Ити курдук куорат детдома ханна барбытын Этил уонна Лиза билбэккэ улаханнык хараастан дьиэлэригэр төннүбүттэрэ. От ыйын онус күнүгэр Тирасполь куорат предприятиеларын, собуоттарын сыаналаах малларын уонна техникаларын көтүрэн дойду илин өттүгэр атаарбыттара. Ону кытта тэҥҥэ эрдэрэ уонна оҕолоро армияҕа ылыллыбыт эмээхситтэри, дьахталлары, партийнай уонна сэбиэскэй үлэһиттэр кэргэттэрин эвакуациялаабыттара. Борис Черскэй уонна Наум Вербицкэй биир армияҕа ылбыттара. Лиза уонна Клараҕа горвоенкомтан эвакуацияҕа барарга бэлэмнэниҥ, эһиги маҥнайгы эшелонунан бараҕыт диэн биллэрбиттэрэ. Лиза Черская уолунаан Ромалыын барбыттара, оттон Кларалаах мантан бардахпытына Наум биһигини хантан булуой диэн куттанан барбатахтара, аккаастаммыттара. Клара билигин да сэрии уһуо суоҕа сотору армиябыт кыайыытынан түмүктэниэ, бүтүө диэн эрэнэрэ. Армияҕа сылдьар кэргэттэрдээх, оҕолордоох дьону Тираспольтан эвакуациялыыр маҥнайгы эшелон аттанар күнүгэр. Дальнай Востоктан, Суоппуйаттан Клараҕа сурук кэлбитэ. Биһиги бэрт өр айаннаан Хабаровскайга тиийэ иликпитинэ сэрии саҕаламмытын истибиппит. Онтон Хабаровскай чугас эбит этэ, Хабаровскайга кэлэн үс хоммуппут. Сеняны сонно биир сэлиэнньэҕэ баар пограничнай комендатураҕа коменданынан анаатылар. Комендатура штабын чугаһыгар биһиэхэ үс хостоох киэҥ дьиэни анаатылар. Япония сабардаан олорор Маньчжурия кыраныыссата япониялар армиялара турар сирэ үһү. Кинилэр биһиэхэ саба түһүөхтэрэ диэн сэрэниллэр. Сэрии турбутун фашистар самолеттара биһиги дойдубутун куораттарын тимир суол түмүк станцияларын буомбалыылларын истэ-истэ сүрэҕим ыалдьар эһигини хайдах олороллоро буолла диэн мэлдьи дьиксинэбин, куттанабын. Өстөөх самолеттара куораккытын буомбалыыр буоллахтарына тимир суолунан Хабаровскайга кэлиҥ. Кэлэн иһэргитин аараттан телеграммалаарын оччоҕо биһиги эһигини Хабаровскайга көрсүөхпүт, сэрии бүтүөр диэри биһигини кытта бииргэ олоруоххут диэн Суоппуйа кинилэри ыҥыртаабыт. Суоппуйа ити суругар Клара хардарбыта: «Сэрии саҕаланыаҕыттан биһиги куораппытын өстөөх куруутун кэлэ-кэлэ буомбалыыр. Сэрии саҕаланнаҕын үһүс күнүгэр Науму армияҕа ылбыттара. Кини билигин Бессарабка куоракка байыаннай чааска сылдьар. Аҕыйах хонуктааҕыта командирын сорудаҕынан Одессаҕа киирэн иһэн биһиэхэ сылдьыбыта. От ыйын үһүс күнүгэр табаарыс Сталин араадьыйанан эппитин истибитиҥ буолуо, биһиги дьыалабыт кырдьыктаах, биһиги кыайыахпыт диэбитэ буолбат дуо? Мин эрэнэбин, биһиги армиябыт кыайыытынан сэрии сотору түмүктэниэҕэ, онон олорор дьиэбититтэн ханна да барыахпытын баҕарбаппыт. Сэрии бүттэр эрэ олох нам-нум буоллар эрэ эһиги биһиэхэ кэлээрин үөрүүбүтүн кытта көрсүөхпүт диэн Клара ити суругун ыыппыта аҕыйах хонук ааһаатын кытта немец самолеттара уочараттаах буомбалааһыннарыгар 500 киилэлээх авиабомба кинилэр олорор дьиэлэригэр таба түспүтэ. Ол дьиэҕэ олорооччулартан сэймэктэрэ да көстүбэтэҕэ. Соҕурууҥҥу фронт Румыния кыраныыссатыгар турар чаастара өстөөх сэриитэ хаста да Прут өрүһү туораары соруммутун төттөрү кыйдаталаабыттара, кыраныысса чөлүгэр турара. Ол эрээри от ыйын ортотун эргин өстөөх армиятын улахан бөлөҕө Молдавия хотугулуу-илин өттүнэн Польша кыраныыссатынааҕы Славута куоратынан биһиги фроммутун тоҕо көтөн Вапнярка икки Жмеринка ардыларынан тимир суолу быһан Чернай муора кытылыгар турар Николаев уонна Херсон куораттарга быһа дьулуспута. Одессатааҕы уонна Румыния кыраныыссатынааҕы биһиги сэриилэһэр соҕурууҥҥу фроммут командованиета бары күүһү Одесса көмүскэлигэр көмүскэниитигэр муспута. Ол кэмҥэ Кыһыл Армия соҕурууҥҥу бөлөҕүн командующайынан Семен Михайлович Буденный маршалы анаабыттара. Кини быһаччы быдьаһалынан Молдавия партийнай уонна сэбиэскэй тэрилтэлэрин бары фабрикаларын уонна собуоттарын сыаналаах техникаларын государственнай үбү-малы дойду илин өттүгэр көһөрбүттэрэ. Прут өрүскэ Румыния кыраныыссатыгар фрону тутан турар пограничниктарга уонна Кыһыл Армия чаастарыгар Днестр өрүс кирбиитигэр чугуйуҥ, фрону онон тутуҥ диэн бирикээс бэриллибитэ. Тирасполь куорат фронт куората буолбута. Дьону дойду илин өттүгэр эвакуациялыырга тиһэх эшелон бэриллибитэ. Ол эшелонунан барсаары өстөөхтөн куотаары дьон бөҕө мустубута. Эшелоҥҥа ким күүстээх киирбитэ, олорбута. Ол дьон ортолоругар Ната Давидзон кийиитинээн бааллара. Ната түөрт саастаах сиэнин көтөҕө сылдьара, кийиитэ улахан түүлтээх Түүтэх баайыы маллааҕа кинилэр кэннилэриттэн Сура Матеревна кыыһа Люся батыһа сылдьара. Натаа Давидсон вагоҥҥа олороору кинитин инники уктубута үтүөһүү-анньыһыы бөҕө буолбута. Кыра оҕолоох эмээхсиним миигин киэр үтүрүйүмэҥ диэн кини айдаарбыта, ыһыытаабыта-хаһыытаабыта. Кинитэ вагоҥҥа ыттыбытыгар Натаа син сиэнин биэрбитэ уонна батыһа сылдьар Люсяҕа кыһаммакка вагоҥҥа хатаастан тахсыбыта. Люсяны кыра кыысчааны дьон вагон ааныттан киэр үтүрүйэн кэбиспиттэрэ, куорат үрдүнэн ньиэмэс самолеттара көстүбүттэрэ кыайан вагоҥҥа ыттыбатахтар, олорботохтор айдаараллара. Натаа кийиитинээн биир муннукка дьону кытта симсэн олорбуттара. Машинист өстөөх сөмөлүөттэри көстүбүттэриттэн куттанан дьону ситэ олордубакка эшелону илдьибитэ. Ол эрэ кэннэ Натаа Давидзону ыйылбыта: «Хайа, били кыыспыт, Люся! Люся, ханнаҕыный?» диэн тула олорор дьону кэрийэ көрүтэлээбитэ. «Кыыстаах этигит дуо, көстүбэт» дии дэспиттэрэ дьоннор. «Люся! Люся!» диэн Натаа Давидзон кыыһы ыҥыран көрбүтэ да дьон айдаанын ортотугар эшелон иһэр тыаһыгар туох да иһиллибэтэҕэ. Натаа олорор муннугуттан кыыһы көрдүү туруон куттанара, миэстэтин былдьатыан баҕарбата. Онно олорон эрэн «Кыыс, кыра кыыс хаалбыт, поеһы тохтотун» диэн айдаарбыта. Эшелон өстөөх самолеттарыттан куотаары түргэнтэн түргэнник иннин диэки дьулуспута Натаа Давидзон аттыгар олорор кыра кыыстаах дьахтар туох буолбут дьонноргутуй, оҕоҕутун тоҕо хаалларбыккытый, билигин кинини хантан булуоххутуй диэн сэмэлээбитэ. Кыыскыт хас саастааҕый? Биһи кыыспыт буолбатах, хаайыыга барбыт дьахтар кыыһа. Кыыһа кыыһы көрүөм диэн ылбыппын. кэмсинэбин, кыыһа хаалбытыгар миигин буруйдуоҕа диэбитэ Натаа Давидзон. Слава богу, хата бэйэҕит оҕоҕут буолбатах эбит диэбитэ кыыһын көтөҕөн олорор дьахтар. Бэйэҕит оҕоҕут хаалбыт буоллаҕа диэн куттаммытым. Сэгэрбин бу Ромочкабын хаалларыам кэриэтин бэйэм хаалыам диэбитэ Натаа уонна көтөҕөн олорор сиэнин уураабыта, күүскэ былык успаҕалаабыта. Хаалбыт кыыс хас саастааҕый били кыыһын көтөҕөн олорор дьахтар ыйыппыта. Улахан, биэстээх кыыс диэбитэ Натаа кийиитэ. Ол хаайыыга барбыт ийэтэ эһиги аймаххыт этэ дуо? Эчикиэ суох, уруубут да туохпут да буолбата Натаа Давидсон холку баҕайытык хардарбыта. Уруулара дьонноро суох буолан ол кыыһы эһиэхэ хаалларбыта дуо? Уруулара элбэхтэ, Тираспольга икки аҕастардаах. Кырдьыга кыыһын кинилэргэ хаалларыа этэ диэбитэ Натаа. Кыыһа хаалбытыгар миигин буруйдуура буолуо. Сүттэҕинэ оннооҕор ордук биһини кырыа таныйа. Бу сэрии аймалҕаныгар кини эрэ кыыһа сүтүө баара дуо, сүтээччилэр элбэхтэр диэбитэ кыыһын көтөҕөн олорор дьахтар. Хаалбытын кэннэ аны кэлэн тугу гыныаххытый? Биир эмит киһи кыысчааны аһыныа ылыа. Мин эмиэ ити курдук саныы олоробун диэбитэ Натаа. Хаалла да хайыаххытый? Кыыһы көрүөм-харайыам диэн ылыа суох этиҥ. Биһиги Давидтыын ылыма диэн этэ сатаабыппытын истибэтэҕиҥ. Онтуҥ ити баар, диэбитэ Натаа кийиитэ уонна бэйэм оҕом эрэ миэхэ баар буоллун диэбиттии уолуттан ыйыппыта: «Рома, үүт иһиэххин баҕараҕын дуо?» Кучурҕаан уонна Раздельнай икки ардыларыгар маһа-ото суох халтаҥ хонуу ортотугар хас да ньиэмэс самолеттара эшелону буомбалаабыттар уонна пулеметунан ытыалаабыттара. Хата биир да буомба тимир суол линиятын таба түспэтэҕэ. Ол эрээри эшелоҥҥа олорон иһэр дьонтон хас да дьахталлары уонна оҕолору бааһырдыбыттара. Онтон Котовскайга тиийэллэрэ чугаһаабытын кэннэ өстөөх икки самолета олбу-солбу эшелоҥҥа суптурута түһэ-түһэ пулеметунан ытыалаабыттара. Икки оҕону кытта хас да дьахтары өлөртөөбүттэрэ, эмиэ элбэх киһини бааһырдыбыттара. Котовскайга тиийэн өлбүт оҕолору уонна дьахталлары эшелонтан түһэртээбиттэрэ, бааһырбыттары бэрэбээскилээбиттэрэ, өстөөх сэриитэ суолу быһар кутталыттан эшелон түргэнник аттаммыта Вапнярга уонна Жмеринка икки ардыларынааҕы тимир суол линиятын өстөөх артиллерията ытыалыыра, эшелон ону арыычча мүччү көтөн ааспыта. Кинилэр ааспыттарын кэнниттэн бэрт сотору өстөөх сэриитэ тимир суолу быспыта, Молдавия уонна Украина соҕурууҥҥу уһугар баар фронт өстөөх төгүрүйүүтүгэр түбэспитэ, онтон ыла Одесса тулатыгар уонна чугаһыыр уһун уонна ыар охсуһуу саҕаламмыта. Чугаһыгар. Тираспольтан дьону илдьибит тиһэх эшелон Полтава куоракка тиийэн тохтообута, мантан илин барбатаҕа. Эшелонунан кэлбит дьону Полтава уобалаһын колхуостарыгар тарҕаппыттара, бурдук уонна оҕуруот аһын хомууругар үлэлэппиттэрэ. Эшелонунан кэлбит куоракка олохтоох дьахталлар бурдук уонна оҕуруот аһын хомууругар үлэлии үөрүйэхтэрэ суоҕа, тугу да кыайбаттара, сатаабаттара. Оттон Натаа Давидсон эдэригэр да эгэтин кэлэн билигин сааһыран баран бурдук уонна оҕуруот аһын хомууругар сатаан үлэлиэ баара дуо? Манна оҕуруот аһын хомуйууга икки-үс күн үлэлээт сиһин, сиһин этэ быстыбыта. Онтон ыксаан кыра сиэнэ уолчааны көрө харайар ааттанан үлэттэн куота сатаабыта. Колхуос председателигэр киирэн үлэттэн көҥүллээн диэн көрдөспүтүгэр үстээх-түөртээх оҕо улахан оҕо. Оҕуруот аһын хомуйуутугар сылдьыаххын баҕарбат буоллаххына бурдук астааныгар үлэлээ диэбитэ. Билигин сэрии кэмэ, өстөөх сэриигэ чугаһаан иһэр. Үүнээйини барытын түргэнник хомуйа охсуохха наада. Натаа Давидзон ол курдук үлэлии сырыттаҕына сиэнэ уолчаан ыалдьыбыта, температураламмыта луохтуурга көрдөрбүттэрэ. Балыыһаҕа сытыарыахтарын толору бааһырбыттар сыталлара, луохтуур биэрбит ыспараапкатынан Натааны ыалдьыбыт сиэнин көрөрүн ыарыылыырын колхуос председателэ көҥүллээбитэ. Кыра оҕо ыалдьарын курдук куһаҕан суоҕун ким билбэтэ баарай? Оҕо ыалдьыан кэриэтин, бэйэ ыалдьыбыта быдан ордук. Ону Ната Давидзон бэрт үчүгэйдик билэрэ. Кини кийиитинээн бэйэлэрин икки ардыларыгар сүбэлэһэн бараннар, ыалдьыбыт оҕону кытта эбэтэ Натаа олороругар уонна ыарыылыырыгар быһаарсыбыттара. Натаа ыалдьыбыт сиэнин төһө да көрө, бүөбэйдии сатаабытын иһин, оҕо ыарыыта күнтэн күнүн аайы бэргээн, собулҕата умайара улам эбиллэн испитэ. Ол аайы Натаа тугу да гыныан, хайдах да сиэнигэр көмөлөһүөн булбата. Ыксаабыт киһиэхэ туох санаа-оноо өйүгэр киирбэтэ баарай? Айаҕалыы сатаан кини ама били сураа кыыһын Люсяны быраҕан кэлбит аньыыбытыгар оҕобут ыалдьара буолуо дуо диирэ. Аны ол оҥорбут аньыытын-харатын халбарытынаары айбыт айыы тойон таҥара бэйэҥ билэҕин, кыысчааны биһи соруйан хаалларбатахпытын, бырахпатахпытын, кинини хаалла диэн биһиги эшелонтан хаалыа этибит дуо? Оҕобутун, сиэммин Ромочканы быыһаа, өрөһүй диэн таҥараттан көрдөһөрө, кини иннигэр буруйа-аньыыта суоҕун дакаастыы сатыыра. Өскөтүн манна чугас синагогаҕа баар эбитэ буоллар, онно баран чүмэчи уматыа, таҥараттан көрдөһүү, ааттаһыы этэ. Манна синагога чугаһынан суоҕа. Натаа Давидзон урут үчүгэйдик, кыһалҕата суохтук олорор кэмигэр таҥараны аньыыны соччо билиммэтэ. Билигин киниттэн таҥараттан көрдөһө ааттаһа сатыыра. Кини төһө да сураа кыыһын Люсяны Тирасполь вокзалыгар хаалларбытыгар буруй буруйа аньыыта суохпун диэбитин иһин, сотору-сотору суобаһа кымнайахэ кыысчааны бырахпыппыт, хаалларбыппыт куһаҕан, аньыылаах диирэ. Онтон кини санаата хараастара, арыт кыракый кыысчааны оҕону соҕотохтуу хаалларбыппыт, кини ханна барыай, тугу гыныай, хайдах киһи буолуой диирэ. Ону даҕаны бу сиэнэ Рома ыарыыта улам бэргээн, ыараан иһэриттэн ыксаан этэрэ. Уолчаан ыалдьыбыта сэттис хонугар ыараханнык хардырҕаччы тыынар буолбута. Халтаһатын кыайан арыйбата, көрбөтө. Натаа тугу да гыныан булбатаҕа. Оҕо тыынарыгар сылгыны тиийбэт буоллаҕа дии санаан, уолчааны суорҕаҥҥа суулаан таһырдьа көтөҕөн таһаарбыта. Ытыы-ытыы олбуор иһин биир гына төттөрү-таары хаампыта, утутаары бигиирэ. Ол сырыттаҕына оҕо улам муостан, хаана-сиинэ уларыйан, умуллан, тыына кылгаан барбыта. «Ромочка, туох буоллуҥ? Миигин куттаама, Ромочка!» дии-дии натаатаабыта, өлөн эрэр оҕоттон ааттаһа-көрдөһө сатыыра. Ону истээхтии баара дуо? Оҕо дууһата быстыбыта. «Оо, айыы таҥара, эн иннигэр туох аньыыны-хараны оҥорбуппут иһин оҕобут Ромочка дууһатын ылбытыҥ буолуой?» дии-дии ытаабыта. Ол баа буолуо баара дуо, кини бэйэтин хараҕын харатын курдук, сиэнин харыстыыра, төрүөҕүттэн ыла бүөбэйдиирэ. Онто өллө, дууһата быһынна. Оҕото өлбүтүн көрөн аны кийиитэ ытыа, айманыа, Натаа өлбүт сиэнин көтөҕө сылдьан, «Оо, хара кырыыстаах сэрии, кини буолбатаҕа буоллар уруккубут курдук Тираспольга дьиэбитигэр олорбуппут буоллар, Сэгэрим Ромочка ыалдьыа да, өлүө да суох этэ. Оо, хара кырыыстаах сэрии, сиэммин, сэгэрбин эн сиэтиҥ, өлөрдүҥ диэн ытыы-ытыы ботугуруура. Ромочка онно Тираспольга олордохпутуна ыалдьыбыта да буоллар, талбыт луохтуурбутугар көрдөрөн эмтэтэн, атаҕар туруоруо, өлөрүттэн быыһатыа этибит. Тохсус Сергей Шустер олорор бэлиэ нүөмэрдээх лааҕыра Орто Азияҕа Кураайы сирин үөлүрдэр ханаал хаһыытыгар, оҥоһуутугар үлэлиирэ. Манна сылдьан кини тропическай титириир ыарыытыгар ыалдьыбыта, өлбөтөҕө эрэ, уҥуохтаах тириитэри ордубута. 1941 сыллаах алтынньы ый ортотугар кини уураахтаммыт соруга туолуохтааҕа, лааҕыртан босхолонуохтааҕа. Лааҕыртан тахсарын кини Ыйынан, күнүнэн ааҕа сырыттаҕына ньиэмэс фашистара Сэбиэскэй Сойууска сэриинэн саба түспүттэрэ. Лааҕырга олорор дьонтон биэс уоннарыгар диэри саастаахтар медицинскэй комиссияҕа көрдөрбүттэрэ, ким доруобуйата үчүгэйи фроҥҥа штрафной ротаҕа ыыппыттара. Сергей Шустер 50 сааһын ситэ туола илигэ. Медицинскэй комиссия көрөн бараннар доруобуйатынан мөлтөх диэн сыыйбыттара, фроҥҥа барбатаҕа. Тыыннаах алтынньы ыйга тиийдэрбин, Сураам миигин көрүө-харайыа, эмтэтиэ, аһатыа этэ диэн сэрии туруон иннинэ саныыра. Лааҕыртан босхолоннор эрэ кини төрөөбүт, олорбут куоратыгар Тираспольга төннөр санаалааҕа. Онто ити баар, сэрии турбута. Тирасполы өстөөх оккупациялаабыта, ол эрээри лааҕырын салалтата хаайыылаахтар даҕаны бары биһиги армия сотору кыайыа, сэрии бүтүө дии саныыллара. Онтулара күнтэн күнүн аайы уһаан, өстөөх сэриитэ биһиги сэриилэһэр армиябытын техникатынан баһыйан, чугутан, киирдэр киирэн иһэрэ. Сергей Шустер лааҕыртан тахсар кэмигэр алтынньы ыйга ньиэмэс армиятын киин бөлөҕө Москваҕа чугаһаабыта, үс өттүттэн иилии киирбитэ. Тирасполь куораты ньиэмэс сэриитэ оккупациялаабыт сураҕын истэн баран Сергей Шустер мэлдьи саныыра, таайа сатыыра. Сураа оҕолорунаан куоппута дуу, аны онно хаалбыта дуу, арыт саныыра. Сураа өскөтө Тираспольтан кыайан куоппатах буоллаҕына, Совинформбюро араадьыйатын этэринэн сыаллаатаҕына, ньиэмэс фашистара еврейдэри ирдээн туран хаайталыыр, өлөртүүр үһүлэр. Итинтэн кини санаата хараастара, куттанара. Лааҕыртан тахсара чугаһаабытын кэннэ Сергей Шустер түүн аанньа утуйбат буолбута. Босхолоннохпуна ханна барабыный? Хантан сураабын оҕолорбун булаталыыбыный диирэ. Ити санаатыттан тумнаста сыһара ыксаан бииргэ олорор хаайыылаахтарыттан мин төрөөбүт олорбут куораппын өстөөх сэриитэ оккупациялаабыт, мантан босхолонон таҕыстахпына ханна барыахпын сөбүй диэн ыйыппыта. Онно туох дьоннордоох, кэргэттэрдээх этигиний кырдьаҕас алта уончалаах хаайыылаах ыйыппыта. Төрөппүт дьонум Өлбүттэрэ ыраатта суохтар, кэргэннээҕим, үс уолаттардааҕым. Шустер тоҕо ити кэргэннээҕим, уолаттардааҕым диигиний, кинилэр туох буолбуттарай? Кинилэртэн барбытым, кэнники сылларга атын дьахтары кытта олорбутум, диэн Сергей Шустер ааспыт олоҕун кэпсээбитэ. Шустер хас сааскыттан арыгыны испиккиний? Сергей Шустер арыгыһыт буолан бу хаайыыга түбэспитин, олорорун истэн хаайыылаахтара ыйыппыттара. Эдэрбиттэн, маҥнайгы кэргэммин ылыам быдан инниттэн, миигин маҥнай аҕам арыгыны иһэргэ үөрэппитэ, онтон атастарбын, доҕотторбун кытта бэйэм арыгылыыр буолбутум. Эдэр буоламмын арыгыны тулуйарым, төһө да испитим иһин дьоммор итирикпин биллэрбэт этим. Кэргэннэнэн бараҥҥын эмиэ арыгылыырыҥ дуо? Арыгылаамына, арыгыга абылаппыт, ылларбыт буоламмын арыгыны испэтэхпинэ тулуйбатым, тыыным-быарым ыгыллара. Кэргэниҥ арыгылыыргын сөбүлүүрэ дуо? Хайа дьахтар сөбүлээбитэ баарай, сөбүлээбэт этэ. Ол эрээри кини миигин, мин кинини таптаһарбыт. Кэргэҥҥин таптыыр эрээригин тоҕо атын дьахтарга барбыккыный? Ол барыта арыгыттан дии-дии Сергей Шустер кэтэҕин тарбаммыта. Сергей Шустер хаайылаах доҕотторугар хайдах экспедитордыыр ыскалаатыгар уурдарар арыгыларын бэйэтин бас билэр аһын курдук иһэн государство хоромньуну оҥорбутун, ону ревизия арыйбытын, онтон куттанан саһа сылдьыбытын кэпсээбитэ. Да, ити кырдьык киһи акаарытыттан быстах санаатыттан ол-бу куһаҕаны буруйданарын оҥорор, диэбитэ сааһыра барбыт хаайыылаах. Ити чахчы, ол оҥорор кэмнэр төһө да буруйданыахпын, хаайыллыахпын билэриҥ иһин тутуохтара суоҕа, мин оҥорбуппун билиэхтэрэ суоҕа дии саныырым, түмүгэр бу олороҕун. Ким даҕаны тутуохтара-буруйдуохтара дии-дии тугу да оҥорбот, дэспиттэрэ хас даҕаны хаайыылаахтар. Чахчыта миигин арыгы алдьатта диэн баран Сергей үөһэ тыыммыта. Ити миигин алта сылга хаайыыга тэппитэ. Төрөөбүт олорбут куораппын өстөөх сэриитэ сабардаабыт. Дьэ билигин мин мантан тахсан ханна барабыный? Ханна барыаххыный, сэрии бүтүөр диэри бу эргин сырыттааҥ дии дэспиттэрэ хаайыылаахтар. Сэрии хаһан бүтэрэ, хайдах түмүктэнэ өссө биллибэт буолбат дуо, ньиэмэс сэриитэ Москваҕа чугаһаабыт үһү буолбат дуо, диэбитэ Сергей Шустер мунаахсыйбыт куолаһынан. Россия киэҥ, өскөтө өстөөх Москваны ылбытын да иһин биһиги дьоммут Гитлергэ бэриниэхтэрэ суоҕа, син биир кэлин тиһэҕэр тиийэн биһиэннэрэ кыайыахтара диэбитэ сааһыра барбыт киһи. Урукку да кэргэним, хойукку да дьахтарым өскөтө кинилэр өстөөх оккупациялаабыт Тирасполь куоракка хаалбыт буоллахтарына тыыннаах бааллара өссө биллибэт, дии-дии Сергей Шустер хараҕын уутун соттубута. Эрдэ кинилэри көмүмэ да өлөртөөмө, баҕар ол дьахталларын ханна эрэ бу диэки кэлэн сылдьаллара буолуо. Сураҕа өстөөх сэриитэ суоһаабыт чугаһаабыт сириттэн дьону бу диэки эвакуациялыыллар үһү буолбат дуо дэспиттэрэ. Тыыннаахтарын бу диэки баалларын билэрим, саатар истэрим эбитэ буоллар иккистээн төрөөбүт курдук сананыа этим дии-дии Сергей Шустер ол-бу диэки көрөн мэлээриҥнээбитэ. Сергей Шустер капитан Сычевка диэн дежурнай надзиратель сарсыардааҥҥы бэрэбиэркэ кэнниттэн эппитэ. Капитан Сычев лааҕыр начальнигын хаһаайыстыбаннай уонна финансовай чааһыгар солбуйааччыта. Сергей маҥнай истээт тоҕо кинини капитан Сычев ыҥырарыттан сатаан ыҥырарын сатаан санаабатаҕа. Лааҕыр малыттан мин тугу да сүтэрбэтэҕим, алдьаппатаҕым, туохха миигин ыҥыртардаҕай диэн таайа сатыы-сатыы киирбитэ. Гражданин Шустер эн уураахтаммыт болдьоҕун туолара чугаһаата диэбитэ капитан Сычев кини дьыалатын паапкатын арыйан көрө-көрө. Билэбин гражданин капитан диэн Сергей Шустер аатыра харата хардарбыта. Лааҕыртан босхолонон тахсаргыттан үөрбэккин дуо? Ханна бараргын эт, докумуоҥҥун уонна билиэт сакаастыахпыт дии-дии капитан Сычев кини сирэйин хараҕын одууласпыта. Гражданин капитан ханна барыахпын кырдьыга бэйэм да билбэппин. Хайдах, алта сыл лааҕырга олордуҥ, ол устатын тухары босхонуоххун ханна бараргын быһаарыммакка сылдьаҕын дуу диэн капитан Сычев дьиктиргээбитэ. Баччааҥҥа диэри лааҕыртан босхолонооччулар ханна баралларын билэллэрэ, арай ханна барарын билбэт бу Шустер көстүбүтэ. Төрөөбүт олорбут куораппын өстөөх сэриитэ оккупациялаабыт, онно мин хайдах барыахпыный? дии-дии Сергей Шустер мух-мах буолбута уонна капитан сири мэлээриччи көрбүтэ. Өстөөх оккупациятыгар түбэспит сиргэ барбаккын диэбитэ капитан. Гражданин Шустер, оннук буоллаҕына Советскай Союз киэҥ, атын ханна талбыт сиргэр бар, только миэхэ чуолкайдык эт, ханна бараргын, билиэккин сакаастыахпыт. Сергей өр соҕус ханна барыан булумуна мунаахсыйан олорбута. Кини сууттанан хаайыллан иннин иннинэ хаайыллыан иннинэ төрөөбүт Тирасполь куоратыттан ураты ханнык да ыраах сылдьыбатаҕа. Одессаны, Ананьевы, Грозуланы билэтэлиирэ да ол сирдэрэ бары билигин өстөөх оккупациятыгар бааллара. Лааҕырга сылдьан Илин Сибиир кыра куоратыгар ол аттынааҕы тыаҕа үлэлээбитэ. Сибиир кыһына тымныытыттан, хаара халыҥыттан олус чаҕыйбыта. Оттон бу олорор сирдэрэ Орто Азия итиитэ. Ол эрээри төрөөбүт Молдавиятын сирин курдук буолбатах, кумаҕа уонна кураайыта бэрт. Кини билэр сирдэрэ итилэр эрэ. Гражданин капитан, сарсыҥҥа диэри тохтуу уталыта түһүҥ, ханна барарбын билигин кыайан быһаарыныам суох, өйбүн-төйбүн булунуум, сарсын киирэн этиэм, Сергей Шустер көрдөспүтэ. Сөп, гражданин Шустер, сарсын да буоллун. Сарсын лоп курдук 11 чааска, дии-дии капитан Сычев лоскуй кумааҕыны ылан тугу эрэ суруйбута, Мэ, маны сарсын харабыл разводящайыгар көрдөрөөр, көҥүллүөҕэ, диэбитэ. Бу кэпсэтиитин кэнниттэн Сергей Шустер улахан санаарҕааһыҥҥа ылларбыта. Этэллэригэр дылы Сэбиэскэй Сойуус төһө да киэҥин иһин киниэхэ ханна да барар сирэ суоҕун курдуга. Оо, биир эмэ билэр киһибин көрсөрүм буоллар. Баҕар, сэрии бүтүөр диэри киниэхэ олоруо этим, оннук киһи миэхэ Манна хантан кэлиэй дии саныы-саныы үлэтигэр барбыта. Үлэлии сылдьан да, саатар биир эмэ еврейи биир хааннаахпын көрсөрүм, буларым буоллар, баҕар аһыныа, көмөлөһүө этэ дии саныыра. Били саха өһүн хоһоонунуу эттэххэ, барар сирэ баҕана үүтэ, кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолан, бүөлэнэн сырыттаҕына, Хаһар ханаалларын буорун тэлиэгэлээх атынан тиэйэр казах дуу, узбек дуу оҕонньорун тохтотон айаҕалыы сатаан киниттэн «Арҕааттан сэрииттэн куотан эвакуацияҕа кэлбит дьон бу диэки ханна олороллорун билэриҥ дуу, истэриҥ дуу буолаарай?» диэн сураспыта. «Бааллар, элбэхтэр» диэбитэ оҕонньор. Ол дьон хайа сиртэн кэлбиттэрин истибитиҥ билэриҥ буолаарай Сергей иилэ хабан ылан ыйыппыта. «Суох, кинилэр хантан кэлбиттэрин билбэппин, элбэхтэр» Бааллар, диэбитэ оҕонньор. Истибитиҥ буолаарай, баҕар ким эбит кинилэртэн Молдавияттан, Тирасполь куораттан сылдьабыт диэччилэри Сергей ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Һуох-һуох, оннук этээччилэри истибэтэҕим. Баҕар онтон да сылдьааччылар бааллара буолуо, элбэхтэр, эҥин-эҥин омуктар бары бааллар, диир оҕонньор. Кинилэр ортолоругар еврейдэр баалларын истибитиҥ билэриҥ буолаарай, айаҕалыы сатаан Сергей ити курдук ыйыппыта. Сэҥийэтигэр абына-табына үүммүт суптугур маҥан бытыгын оҕонньор уҥа илиитин тарбахтарынан быаны хатан эрэрдии имэрийэ эрийэ-эрийэ, «Еврейдэр арҕааттан, сэрииттэн кэлбиттэр ортолоругар үгүстэр, биһиги дьоммут аска, эккэ кинилэртэн олбу таҥаһы, дьахталлар киэргэллэрин атыылаһаллар» диэбитэ. Эн ханна олороҕунуй? Мин ат булаах кишлакка олоробун. Еврейдэр эн олорор кишлаккар бааллар дуо? Суох, кинилэр куоракка олороллор. Еврейдэр кэлэн олорор сирдэрэ куораттара хайдах ааттанарый? Кини онно еврейдэри булларбын көрүстэрбин кинилэртэн баҕар истиэм, билиэм, ким эбит Тираспольтан бу диэки кэлэн олорорун дии санаабыта. Андижан куоракка да бааллар, Семипалатинскайга да элбэхтэр. Андижан Төһө улахан куоратый? Мантан ыраах дуо? Улахан куорат, дьон элбэх. Сэрииттэн да куотан кэлбиттэр онно үгүстэр дии-дии оҕонньор атын хаамтаран ааһа турбута. Сергей Шустер итиччини истэн, билэн баран, лааҕыртан босхолоннохпуна таҕыстахпына Андижаҥҥа барыым. Баҕар онно Тираспольтан дуу, Молдавия атын куораттарыттан дуу кэлбиттэри көрсүөм дии санаабыта. Кини ити курдук быһаарынан Андижан куоракка барар гына докумуонун уонна барар билиэтин оҥортороору лааҕыр начальнигын солбуйааччытыгар капитан Сычевка болдьообут кэмигэр киирбитэ. «Гражданин Шустер, ханна бараргын быһаарынныҥ?» капитан Сычев сураһа тоһуйбута. «Андижан куоракка». «Андижаҥҥа? Тоҕо ол куораты таллыҥ? Онно дьонуҥ кэлэн олороллор дуо? Капитан Сычев дьиктиргээн ыйыппыта. Онно дьонум да, тугум да суох, чугастыы онно баран олоруохпун баҕардым. Воля ваша, диэбитэ капитан Сычев. Онус. Сергей Наумович Шустер суут уураахтаабытын болдьоҕун толоро олорон 1941 сыллааҕы алтынньы ый 15 күнүгэр лааҕыртан тахсыбыта. Андижан кини олорбут лааҕырыттан соччо ырааҕа суоҕа, куоракка кэлээт лааҕырга эппиттэрин курдук милицияҕа киирэн докумуонун көрдөрбүтэ. Сонно тута кини лааҕыртан босхоломмут докумуонун оннугар алта ыйдаах пааспары биэрбиттэрэ. Сергей Шустер пааспарданан толору бырааптаах гражданин буолан куорат гостиницатыгар уопсай хоско утуйан турбута. Тураат сарсыарда эрдэ куорат ырыынагын ыйдаран барбыта. Кини ырыынакка барарыгар ырыынакка баҕар биир эмэ билэр киһибин көрүстэрбин диэн санаалааҕа. Ити ааҕааччыны сүөлүргэтиэ суохтаах, эвакуацияҕа кэлбиттэр аһыыр астарын да атыылаһаары, биир эмэ билсэр киһилэрин көрсөн кэпсэтээри да дьон үгүстүк мустар сиригэр, куорат ырыыныгар барааччылар. Сергей Шустер ону өссө гражданскай сэрии кэмиттэн бэрт үчүгэйдик билэрэ. Кырдьык, кини сэрэйбитин курдук, сэрииттэн үтүрүйтэрэн эвакуацияҕа кэлбиттэр Куорат ырыыныгар элбэхтэрэ. Кинилэр үгүстэрэ украинецтар уонна белорустар быһыылаахтара. Биир урут билбэт еврей оҕонньоро сылдьарын көрсөн Сергей эппитэ: «Шалом алейхим». «Алейхим шалом» диэн оҕонньор хардарбыта. «Хантан кэлэн сылдьаҕыный дуу, манна олохтооххун дуу?» Сергей ыйыппыта бу оҕонньор еврейин чахчы чуолкайдык билэн баран. «Мин Хейсантан онно төйөөбүтүм. Бу сэрии буолуой диэй онно олойбутум. Эн бу хантан сылдьаҕыный? диэн оҕонньор кэпсэтиитин саҕалаабыта. Тираспольга төрөөбүтүм, онно олорбутум. Оо, хайыы таҥайаам, туох аньыытын буйуйуй, оҥойбуппутугай, Гитлей сиэхсит үөскээн олохпутун аймаатаҕай, кини сэйиилээн киийэй диэйи биһиги үчүгэйдик олойбуппут. Эн туох дьоннойдоох ойуулайдаах киһигиний? Байы бииргэ тутуһан сылдьаҕыт кэлбиккит дуо? Кэргэннээх, оҕолордоох этим да алта сыллааҕыта сууттаммытым, хаайыыттан субу таҕыстым. Дьонум онно Тираспольга олороллоро. Бу сэрии аймааһыныгар ханна барбыттарын да, туох буолбуттарын да билбэккэ сүтэртээн сылдьабын диэн Сергей Шустер малтаччы кимин-тугун кэпсээбитэ. «Аа, мин эйигин эмиэ биһиги куйдук сэрииттэн куотан кэлэн сыйыттаҕа дии санаабытым. Дьонуҥ манна кэлбиттэйин истэн кэллиҥ дуо?» Суох, кинилэр тустарынан тугу да истибэппин, билбэппин, үлүбүөй сылдьабын, баҕар ол өстөөх сэриититтэн куотан бу диэки кэлбиттэрэ сылдьаллара буолаарай диэн. Тираспольтан кэлбит биир эмэ киһини көрүстэрбин дьоммун сураһыа этим диэбитэ Сергей уонна үөһэ тыыммыта. Тираспольтан да кэлбиттэр син манна бааллай, диир оҕонньор. Ол дьон ханна олороллорун билэриҥ буолаары Сергей Шустер хайа сахха Тираспольтан кэлбит дьону булбут курдук үөрэ-көтө түспүтэ. Суох, ханна олойоллойун билбэппин. Күннэтэ аайы манна сылдьааччылай, кэлээччилэй, бүгүн да манна бааллайа буолуо, дии-дии оҕонньор сиртиби-хайыттыбы курдук хараҕынан дьоннору олоотоон көрүтэлээбитэ. Бу күнү быһа Сергей Шустер куорат ырыыныгар сылдьыбыта да, биир да билэр киһитин, биир дойдулааҕын кыайан көрсүбэтэҕэ. Баҕар, бааллара сылдьаллара буолуо да, алта сылтан ордук кэм устата көрбөтөх дьонун баҕар, билэтэлээбэтэ чахчы. Хас ырыынакка сылдьааччылартан кини хайдах сураһыаҕай, ыйыталаһыаҕай, эмиэ били сарсыарда кэпсэппит оҕонньоругар кэлбитэ. Биир да билэр-билсэр киһибин көрсүбэтим. Бу түүн миигин дьиэҕэр хонноруоҥ буолаарай, Сергей гостиницаҕа хоноругар хачата үгүс барарын кэрэйэн көрдөспүтэ. Бэйэбит да бэйт, кыайаҕастык олойобут. Ыал бии хоһун биһиэхэ биэрбиттэйэ, хайыахпыный, хоннооҥ дии диэбитэ оҕонньор уонна Сергейи үөрэтэн дуу, чинчийэн дуу эрэрдии көрүтэлээбитэ. Оо, айыы таҥайам, диэн баран оҕонньор үөһэ тыыммыта, биһиэхэ ойдук таҥас суох, ону баалаамаай. Сергей Шустер бу ыал Шустер бу ыалга хонон тураат сарсыарда эрдэ оҕонньору кытта куорат ырыынагар кэлбитэ. Дьон ырыынакка кэлэн мустан барбыттара, сорохтор ас атыылаһаллара, сорохтор ордук таҥастарын атыылыыллара. Эвакуацияҕа кэлбиттэр бэйэ-бэйэлэрин билсиһээччилэр биир дойдулаахтар тус-туһунан бөлөхтөһөн кэпсэтэллэрэ. Оннук биир бөлөх дьон аттыгар Сергей кэлэн бу дьон тугу кэпсэтэллэрин иһиллээбитэ. «Иһиттигит дуо? Одессаны биһиэннэрэ өстөөххө хаалларбыттар дии» диэн биир сааһыра барбыт киһи тула мустан турааччылартан ыйыппыта. «Истэн» диэбитэ бөөҕүнэс саҥалаах оҕонньор, «Одессаны көмүскээччилэри Крымҥа, Севастополь оборонатыгар көмөлөһүннэрэ аҕалтаабыттар. Немец Севастополы ылар кутталыттан. Севастополь биһиги Чернай муоратааҕы байыаннай флоппут баазата этэ. Кинини өстөөх ыллаҕына биһиги флоппут ханна аны баазаланыай Да, хайдах да мин өйүм хоппот, биһиги Одессабытыгар аатырар Приморскай бульварыгар Дерибасовскайга немецтэр күүлэйдииллэрин, хаамсалларын хаһан да түһээн түһээн да түүйүллүбэтэҕэ, диэбитэ эргэ күөх фетр сэлээппэлээх кыра уҥуохтаах оҕонньор. Биһиги Одессабыт хайа да атын куораттардааҕар өстөөҕү бэрт өр утарыласта, охсуста буолбат дуо? Билигин Ленинград уонна Севастополь эрэ кини курдук өстөөххө утарылаһа тураллар, диэн төрөөбүт Одессатынан күөн туттубуттуу биир киһи эппитэ. Кырдьык, оннооҕор Киев курдук улахан куораты ньиэмэс бэрт түргэнник ылбыта, Дэспиттэрэ хас да киһи. Ээ, бу одесситтар тураллар эбит дии санаан Сергей Шустер атын бөлөххө тиийбитэ, кинилэр кэпсэтэллэрин иһиллээбитэ. Биһиги куораппытын хайдах да ити курдук түргэнник өстөөх ылыа эрэ дии санаабат этим, диэбитэ кыһыл сабынан быысапкаламмыт маҥан холуста косоворотка ырбаахылаах дарайбыт кэтит сарыннаах доҕолоҥ киһи. Днепр хаҥас кытылыгар ити Дарница турар сиригэр эбитэ буоллар фашистар ити курдук түргэнник ылыа суох этилэр, диэбитэ чаҥкынас куоластаах намыһах уҥуохтаах оҕонньор. Дьэ билигин биһиэннэрэ өстөөхтөн босхолуулларыгар ыарахан буолара буолуо, Днепр курдук улахан өрүһү туоруур уустук уонна Киев турар өттө үрдүк сыырдаах. Бу Киевтэн кэлбиттэр тураллар, Молдавияттан кэлбиттэр бу дьон курдук бөлөхтөһөллөрө буолуо дуо дии саныы-саныы Сергей атын бөлөххө барбыта, ол бөлөххө чугаһаан иһэн истибитэ сорохторо нууччалыы, сорохторо украиналыы, эмиэ да еврей тылын кыбытан кэпсэтэллэрэ. Кини чугаһыырын кытта кып-кыһыл сирэйдээх хонтоҕор эттээх муруннаах еврей оҕонньор көрөөт, «Оо, эҕэрдэ, сир дэлби барда, абааһы ойон таҕыста, көрүүҥҥүтүй ким иһэрин» диэбитэ. Бу Тирасполь куорат киин гастрономун эт эттээччитэ Лейзер Моисеевич Гухман этэ. Сергей Шустер биир дойдулаахтарын көрсүбүтүттэн олус үөрбүтэ, сүүрэн кэлэн барыларын кууспаҕалаабыта, хараҕын уутун кыамматаҕа. Утаа соҕус көрсүбүт дьоннорун сирэйдэрин кэриччи көрүтэлии-көрүтэлии саҥата суох турбахтаан баран дьэ холкутаан, «Эһигини биир дойдулаахтарбын көстөр дьоллоох эбиппин ээ» диэмэхтээбитэ. Сергей куоракка тоҕо эрэ көстүбэт этиҥ дии, ханна сылдьыбыккыный диэн биир кинини бэркэ билэр оҕонньоро ыйыппыта. Алта сыл лааҕырга олорон таҕыстым. Ээ, кырдьык даҕаны сууттанныҥ этэ дуу, диэбитэ Лейзер Моисеевич. Арастрата дьыалатыгар сууттанныҥ этэ дуу? Тимир суол вокзалын ыскалаатыгар үлэлии сылдьан. Сууттаммытын хайа сахха алта сыл буола оҕуста дуо диэн Тирасполь куорат кыһыл иннэ артыалын закройщига Янкель Мешкович ыйытта. Буолан, суут биэрбит суругун толоро олорон таҕыстым. Хайа мин кэргэммин кини ханна баарын билэргит буолаарай Сергей Шустер сураспыта. Бэйэ эрэ Сергей, хайа кэргэҥҥин сураһаҕыный? Лейзер Мойшевич киниттэн ыйыппыта. Сураны, Сура Матильевна Штернери. Бу дьон үгүстэрэ кырдьаҕастара, кинилэр Сергей маҥнайгы кэргэнин Бетяны билэллэрэ. Оттон кини ол кэргэниттэн барбытын Сураны кытта холбоспутун билбэттэрэ. Ол эрээри Лейзер Мойшевич куорат киин гастрономугар өр сыл эт эттээччинэн үлэлээбит буолан Сура Матильевнаны бэрт үчүгэйдик билэрэ, хайдах кэпсиэн туох диэн булумна көхсүн этиппэхтээбитэ. Билэриҥ, истибитиҥ эбитэ дуу, Сураны, Сура Штернери сураһар буоллаххына, быһаас сэрии буолуон аҕай иннинэ сууттаммыта. Туохха? Ол тугу оҥорбутун иһин, Сергей Шустер ыксаабыт куолаһынан Сура сууттаммытын истээт ситэ этиппэккэ ыйытта. Туохха диэн Биһиги гастрономмутугар киоскаҕа продавеһынан үлэлии сылдьан балык сыанатын үрдэппитин иһин диэх курдук истибитим, диир Лейзер Гухман. Суут биир сылга уураахтаабыт сурахтааҕа. Оҕолоро, оҕолорун ханна гына тылаабытый? Бытай. Сергей Шустер хаһан да истиэм эрэ диэн көһүппэтэҕин соһумардык истэн кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан ыйыппыта. Ким билэр Оҕолорун ханна гыныталаабыта эбитэ буолла, диэбитэ Лейзер Мойшевич. Сергей өр соҕус саҥата суох санаарҕаан турбахтаан баран бу дьон үксүлэрэ кини урукку кэргэнин Бетяны билэллэрин иһин, оттон мин урукку кэргэним Бетя диэбитэ. Бетя икки уолун армияҕа ылбыттара диэбитэ биир киһи. Немерманнар бары тутуспутунан маҥнай Семипалатинскайга, онтон кэлин Кустанайга кэлэн олорор сурахтаахтара, диэбитэ Янкель Мишкевич. Да-да, Петя Биэчэ эйигиттэн үс уолаттардаах этэ буолбат дуо? Билигин кинилэр ол уолаттарын бары сэриилэһэр армияҕа сылдьар буолуохтаахтар дэспиттэрэ хас да киһи. Биэтэ эргэ тахсыбатаҕа дуо? Сергей Шустер тоҕо эрэ хараҕын уутун сотто-сотто сураспыта. Суох, суох, эргэ тахсыбыта иһиллибэт. Балтыларын кэргэттэрин эмиэ армияҕа ылбыттара. Онон үһүө буолан ийэлэрин илдьэ бииргэ сылдьаллара, дэспиттэрэ кинилэр кинилэри кытта биир эшелоҥҥа олорон эвакуация кэлбит дьон. Бэйэ эрэ хайалара эрэ Немерманнар кыргыттарыттан эргэ тахсыбыта буолбат дуо, били бухгалтер уола Наум Ботневичка диэн Сергей Шустер соччо билбэт киһитин киһитэ ыйыппыта. Ээ, били Дубассаартан куоракка үлэлии киирбит уолга дуо? Биэтэ ылгын балта Роза ол уолга эргэ тахсыбыта дэспиттэрэ. Бу кэпсэтии кэнниттэн Сергей Шустер хас да хонукка саараан баран хаайыыга барбыт сураабын көрдөөмүн буларым биллибэт. Бу курдук соҕотоҕун мунан тэнэ сылдьыам кэриэтин урукку кэргэммин Биэсэни булуум. Кини биһикки сокуоннайдык арахса иликпит, уолаттарбыт армияҕа сылдьаллар эбит, онон миэхэ ас карточкатын биэриэхтээхтэр, нуормаланабын. Оччоҕо эрэ онуоха-маныаха диэри тыыннаах сылдьыам диэн быһаарыммыта. Ол эрээри кини бииртэн саарыыра, Биэсэни уолаттарын Кыра эрдэхтэринэ хаалларбытым, кинини улаханнык атаҕастаабытым ону бырастыы гыныа дуо? Аны ити саарааһын утары кини дьахталлары куоскаҕа холууллар, кырдьыга да оннук быһыылаах. Ким имэрийбэккэ, эйэргээбиккэ куоска сыстар. Дьахтар эмиэ оннук. Мин киниэхэ эйэргиэм, ааттаһыам, көрдөһүөм. Кини миигин таптыыра, билигин да кини миигин таптыыр буолан эргэ бара илик буолуо. Баҕар миигин бэйэтигэр ылыа, саһыарыа. Урут атаҕастаабыппын бырастыы гыныаҕа диэн быһаарбыта. Ити курдук быһаарынан Сергей Шустер Андижантан Казахстаннааҕы Кустанай куоракка урукку кэргэнин Беканы көрдүү барбыта. Немирманнар үс аҕыс балыстыылар уонна ийэлэрэ эмээхсин буоланнар Семипалатинскайга Казахстаннааҕы Эвакопуҥҥа кэлбиттэрин туох идэлээхтэрин истэн бараннар Кустанай куоракка сэриилэһэр армияҕа таҥас тигэр мастерскойга үлэҕэ анаабыттара биир ыалтан хос ылан кинилэргэ биэрбиттэрэ. Тираспольтан эвакуацияланыахтарыттан ыла кинилэр бары бииргэ тутуспутунан сылдьаллара. Үс аҕыс балыстыы дьахталлар үһүөннэрин кэргэттэрэ уонна уолаттара сэриилэһэ сылдьаллара. Манна Казахстаҥҥа кэлиэхтэригэр диэри Украинаҕа уонна Ростовскай уобаласка тохтотон бурдук уонна оҕуруот аһын хомууругар үлэлэппиттэрэ. Онно аһыыр астарын, атыылаһар харчыларын булумуналар баар-суох саппаас таҥастарын, көмүс биһилэхтэрин, ытарҕаларын атыылаабыттара. Билигин манна кэлэннэр үһүөн үлэлииллэр. Ылгын балтылара Роза кыра саастаах уоллааҕа. Кини оҕотун ийэлэрэ эмээхсин көрөрө-харайара, бүөбэйдиирэ. Петя уонна Роза армияҕа таҥас тигэр мастерскойга иистэнэллэрэ. Петя аннынан саастаах Сара ас маҕаһыыныгар продавецтыыра. Онон кинилэр бары рабочай карточкалаахтара, нуорма ылаллара. Арай биир киэһэ Роза уонна Петя үлэлэрин кэнниттэн мастерскойтан тахсан истэхтэринэ проходнойу ааттарын кытта эмискэ биир киһи кэлэн Петяны сонун сиэҕиттэн харбаанынан тохтоппута. Петя соһуйан уонна куттанан хаһыытаабатаҕа эрэ. Көрбүтэ, урукку эрэ Сергей Шустер тутан турара. Биэчэ эт-этэ итийэ түспүтэ, кини хаһан да Сергей кэлэн сонун сиэҕиттэн тутан тохтотуо эрэ диэн түһээн да түүйбэтэ, биттэнэн да билбэтэ. Сергей ымайыаҕынан ымайбыт, «Биэчэ дорообо» диэбитэ. «Оонньоон эппэт буоллаххына дорообо» диир Биэчэ тоҥуй куолаһынан. «Соһутан, соһутан өлөрө сыстыҥ. Бу хантан көһүннүҥ? Хантан буолуой, лааҕыртан таҕыстым. Тоҕо миигин тохтоттуҥ?» Петя итини ыйыппытын кулгааҕа эрэ истэн хаалбыта уонна киниттэн куотуохха, барыахха диэн санаа өйүгэр тырым гыммыта, бараары иннин диэки дьулуспута. «Петя, тохтоо, тохтуу түс, кэпсэтиэх» дии-дии бараары дьулуһар Петяны сонун сиэҕиттэн тардыспыта. Петя тохтообута. Сергей ону таһынан хонноҕун анныттан ылбыта. Ону туһанан, Роза хаста да аҕаһын диэки көрбөхтөөн баран кэпсэтэллэрин мэһэйдэһимээри, «Петя, мин дьиэбитигэр бардым» диэн түргэн баҕайытык дьиэлэрин диэки тэбинэ турбута. Петяны хонноҕун анныттан тутан Сергей утаа соҕус саҥата суох барсымахтаан баран тугу эрэ этээри көхсүн этиппэхтээбитэ. Биэчэ кини сирэйин-хараҕын одуулаһа испитэ. Суох Сергей холуочук да итирик да буолбатах, олус дьүлэйбит, ырбыт көрүҥнээҕэ. «Тоҕо миигин тохтоттун диэн эйигиттэн ыйыппытым ээ» диэбитэ Биэчэ уонна хараҕын Сергей сирэйиттэн араарбакка одуулаһа испитэ. «Субу лааҕыртан босхолоннум, алта сыл онно олорбутум. Сууттаммыккын истибитим, ону этээри миигин тохтоттуҥ дуо?» Биэчэ кыыһырбыт куолаһынан ыйыппыта. «Суох, Эйигиттэн көрдөһөөрү ааттаһаары, Петя, миигин бэйэҕиттэн киэр анньыма үүрүмэ, билинэбин эн уонна уолаттарым иннилэригэр улахан буруйдаахпын барыта ол арыгыттан. Андаҕайабын, аны арыгыны амсайыам суоҕа, алта сыл устата киниттэн букатыннаахтык тэйдим. Кини киһиэхэ куһаҕаны эрэ оҥорорун биллим, өйдөөтүм, билигин көстөр дьүһүнүм бу баарбын. Эн миигин бырастыы гымматаххына мин Сергей Шустер хараҕын уутугар күөмэйин бүөлэттэрэн ах барбыта. Утаа соҕус кыайан эппэккэ бөтөн турбахтаан баран «Өлөбүн» диэбитэ. «Баччааҥҥа диэри син өлбөккө сылдьыбыккын дии, билигин миигин көрөөт өлөр үһүгүн дуо?» Петя сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйыппыта. «Чахчы этэбин, киһи буолбаппын, өлөбүн» диэн. Петя, урут эйигин хайдах мин таптыырым курдук таптыам, амайан дууһаҕар урукку тапталгыттан биир да кыырпах кыым ордубатаҕа суоҕа буолуо дуу дии-дии Сергей ыпсары кыбынан иһэр Петя илиитин ыксары кыбыммахтаабыта. Биэчэ өр соҕус саҥата суох испэхтээн баран көхсүн этитэн күөмэйин оҥостубута. Сергей, мин эйигин көрсүбэтэҕим, эйигин билбэтэҕим сүүрбэттэн тахса сыл буолан эрэр. Оччо өр кэмҥэ хайдах хайдахтаах да таптал кыыма уостуон, умуллуон сөп. Суох, Биэчэм, эн миигин хайдах да умнуоххун букатын умнуоххун табыллыбат. Мин итини итэҕэйбэппин. Арыгыга иирэн мин ол-бу буола сылдьыбытым, ону бырастыы гын. Кырдьыга мин эйигин да, уолаттарбын да умнубатаҕым. Үлэлиир ыскалааппар итэтиини булуохтарыгар диэри олор ылар хамнаспынан үстэн иккитин эһиэхэ биэрэрим буолбат дуо? Кырдьык оннуга, Сергей ыйга аахсар хамнаһын үксүн кинилэргэ аҕалан биэрэрэ эбэтэр почтанан ыытара. Бэйэтэ ол сураш тиэрнэргэ киирэн, ол дьахтар аһын аһаан, арыгытын иһэн олороро. Уонна маннык ырбыт дьүдэйбит киһини уолаттарын аҕаларын эдэр сааһыттан тапталын, Биэчэ бэйэтиттэн киэр анньар кыаҕа суоҕа, аньыыргыы да санаабыта. Уолаттара уонна күтүөттэрэ бааллара буоллар туох диэхтэрэ эбитэ буолла. Биэчэ ол киэһэ Сергейи дьиэтигэр аҕалбыта, аһаппыта, сууннарбыта уонна хоннорбута. Кини устубут кирдээх таҥаһын сууйбута, куурдубута уонна өтүүктээбитэ. Хоонньоһон утуйбуттара, онтон ыла Биэчэ сирэйдиин-харахтыын тупсубута, уларыйбыта, күлэр-оонньуур буолбута. Урукку кэргэнин Сергей Шустеры кытта Биэчэ холбоспутун ийэлэрэ уонна балтылара сөбүлээбэттэрэ. Онтон күһэллэн Сергей Шустер биир ыалтан хос куортамнаһан көспүттэрэ. Кини сааһырдаҕына киһи сааһырдаҕына таптала уостар дииллэр сымыйа. Ону бу сүүрбэччэ сыл арахсан сылдьан баран холбоспут Сергей уонна Биэчэ билбиттэрэ. Кинилэр таптаһыылара син эдэр эрдэҕинээҕилэрин курдук итиитэ, төлөннөөҕө. Саҥа холбоспут дьон курдук кинилэр дьоллоохтук олорбуттара. Ол олорон Сергей Шустер кэргэниттэн Витяттан туохтан сураж тэринэр биир сыл хаайыыга уураахтанан барбытын сиһилии истибитэ. 1941 сыллааҕы күһүн өстөөх сэриитэ Москваны ылаары дьулуһа киирэ турар кэмигэр Сура Матильевна Штернери үлэлэтэр собуоттарыттан рабочайдары үгүстэрин сэриилэһэр армияҕа мобилизациялаабыттара. Онтон үлэһит илии тиийбэт кыһалҕата буолбута, сорох токарнай станоктар токардара суох буолан тураллара. Ону ол диэбэккэ собуоттан үгүс артиллерийскай снарядтары, миналары сакаастыыллара, көрдүүллэрэ. Токарнай цех маастара дядя Вася онтон ыксаан артиллерийскай снаряды чочуйар станокка Сура Мательевнаны үөрэппитэ. Сура Мательевна хата бэрт сотору токарь идэтин баһылаабыта, күннээҕи нуорматын толороро, арыт ааһа да чочуйар буолбута. Оҕолоругар ахтылҕана, таптыыр киһитин Сергей Шустери саныыра Сура Мательевна сүрэҕин оспот бааһа, ыарыыта буолан сылдьаллара. Үлэлиир эрэ кэмигэр кини аралдьыйара, нуорма толоруутун дьулусханыгар умнубут курдук буолара. Хайдах үлэлиир токарнай токарнай станогун мотуорун тоттор эрэ, эмиэ оҕолорун уонна Сергейи ахтыыта көбөн кэлэрэ. Оҕолорум көмүстэрим, кинилэр бааллара дуу, хайдах буолбуттара дуу, саатар Сергейим баарын тыыннааҕын истэрим буоллар диэн санаа кини өйүттэн арахпата. Сура Матильевна күһэлэҥ үлэҕэ сылдьар лааҕырыттан босхооноро төһө чугаһыыр да оҕолорун ахтылҕана, Сергейин туһунан санаата биир оччонон күүһүрэн иһэрэ. Хас киэһэ аайы суорҕанынан саба бүрүнэн сыттар эрэ ытыыра, ону аттыгар сытар Ираида Самоновна истэрэ, билэрэ. Биир киэһэ кини ытыырын тулуйумуна «Сура, Сура Матильевна, сотору босхолоноору, тахсаары сылдьаҥҥын үөрүөҥ кэриэтин тоҕо ытыыгыный?» диэн сибигинэйэн ыйыппыта. Оҕолорум хаалбыт куоратын өстөөх сэриитэ оккупациялаабыта, көмүстэрим сыыстара хайдах буолбуттарын, кинилэр баалларын-суохтарын билбэппин, кинилэри санаатарбын эрэ хараастабын, тулуйбаппын дии-дии Сура Матильевна ытыыра. Оҕолорун кимнээххэ хааллартаабыккыный, кыралар дуо, ким кинилэри көрүөх, харайыах буолтай диэн Ираида Самоновна сураспыта. Кырам кыыһым Люся биэстээх эрэ, кинини өлөр дьүөгэбэр Натаа Давидзоҥҥа хаалларбытым кини көрүөх-харайыах буолбута. Эрэнэбин Натаа бэйэтэ тыыннаах эрэ буоллар, Люсябын куһаҕаннык тутуо суоҕа. Куттанарым баар, ол биһиги куораппытын өстөөх сэриитэ оккупациялыан иннинэ кини эвакуацияламмыта эбитэ дуу, онно олорон хаалбыта эбитэ дуу, сүрэхпэр оспот баас буолбут оҕом, уолум Сиэнньэ, кини 11-ин туолла. Уолуҥ Улахан оҕо эбит дии. Кини туһунан тоҕо ити курдук этэҕиний? Ираида Самоновна дьиктиргии истэн ыйыппыта. Миигин хаайыыга ылалларыгар аҕаспар хаалларбытым. Миигин лааҕырга анаан ыытыахтарыгар иннинэ ол аҕаһым кыыһа кэлэн уолгун детдомҥа биэрэбит диэбитэ. Кини туһунан сүрэҕим ыалдьар. Тыыннааҕа эрэ буолуо дии санаабаппын Сура Матвеевна ытаан барбыта. Кэбис, Сура Матвеевна, инньэ диэмэ, аҕаһыҥ хайдаҕын да иһин хаан урууҥ чугас киһиҥ буоллаҕа дии. Оҕоҕун детдомҥа биэрбит буоллахтарына кинини бүтүн государство көмүскүүр иитэр, тоҕо өлүөҕэй, өлөрбөттөр диир Ираида Самоновна. Этээхтиигин да онно детдомҥа оҕобун кырбаан өлөрүөхтэрэ, мин онтон куттанабын. Оннук куттанар буолан бараҥҥын ол аҕаскар тоҕо оҕоҕун биэрбиккиний? Аҕаһым бэйэтэ бас билэн олорор дьиэтэ суох уонна киниттэн биһилэҕин күндү тааһа сүппүттээҕэ, ол өйбүттэн күн бүгүнүгэр диэри тахсыбат. Биһилэҕим тааһа сүппүтүн курдук оҕом Сеня сүттэҕэ буолуо, дии-дии Сураа Матвеевна ытаабыта. Аҕаһыҥ туһунан Сураа Матвеевна тоҕо ити курдук куһаҕаннык этэҕиний? Этиминэ, сорох уруу өстөөхтөөҕөр куһаҕан. Сураа Матвеевна мантан босхолонуох босхолонноххуна, таҕыстаххына ханна барыаххыный? Ханна барыахпын бэйэм да билбэппин. Сураа Матвеевна мин дьоммор аҕаһым аахха бар, сэрии бүтүөр диэри онно олордооҥ дии. Аҕаһыҥ ханна олороруй? Сибииргэ, Зима куоракка олороллор. Туох дьоннордооҕуй? Кэргэннээх, оҕолоро суох, төрөөбөтөҕө, эринээн иккиэйэҕин эрэ олороллор. Кэбиис, Сибииргэ тоҥон өлүөм, куттанабын диэбитэ Сура Матвеевна. Ичигэс сиргэ Тирасполь куоракка олорооччулар Сибиир туһунан истэ-истэ куттаналлара, саллаллара. Онон Сура Матвеевна Штернер өйдөөһүнүгэр Сибиир хаар, муус, тымныы дойду курдуга. Сура Матвеевна тоҕо тоҥон өлүөм диигиний? Мин онно Сибииргэ төрөөбүтүм, улааппытым, тоҥон өлбөтөҕүм. Биһиги Сибиир еврейдэрэ төрөөбүт Сибиирбитин хайа да сиртэн ордоробут. Хантан кэлэн Сибииргэ еврейдэр олороҕутуй Сура Матвеевна өйдөөбөтүн, билбэтин сураспыта. Биһиги өбүгэлэрбит бэрт өрдөөҕүтэ хантан эрэ көскө ыыппыттар. Онно олохсуйан олоробут диэбитэ Ира Самоновна. Аҕаһын кэргэнин бу сиригэ ыллахтара дии. Суох, кини аар, кинини армияҕа ылбаттар. Тоҕо? Оннук кырдьаҕас киһи дуо? Суох, оннук кырдьаҕас буолбатах. Оҕо эрдэҕинэ паралич ыарыыга ыалдьыбыт. Доҕолоҥ уҥа атаҕа синньигэс уонна кылгас. Ира, эн дьоллооххун, мантан таҕыстаххына бара уларар сирдээххин, оттон мин сордоох диэн баран Сура Матвеевна эмиэ ытаан барбыта. Билигин да мин мантан тахсарым босхолонорум ыраах. Сура Матвеевна этэбин эбээт, мин аҕаспар бар, мин олорбут хоспор олор, кинилэр мин аҕаһым аах эйигин атыҥырыахтара, туоратыахтара суоҕа. Мин хаһан босхолонон тахсыахпар диэри сэрии бүтүөҕэ. Сэрии бүттэҕинэ эн төрөөбүт дойдугар төннүөм буоллаҕа дии, диэбитэ Ираида Самоновна. Ира, эн онно эн аҕаһыҥ аахха олорон мин тугу гыныахпыный Сура Матвеевна саараабыттыы ыйыппыта. Күтүөтүм үлэлиир часовой мастерскойугар үлэлиэҥ, киниэхэ көмөлөһүөҥ. Чаһы маастарын үлэтэ харчылаах үлэ. Чаһы хайдах оҥоһуулааҕын мин букатын билбэппин ээ. Уонна хайдах киниэхэ көмөлөһүөхпүнүй? Мин күтүөтүм үөрэтиэ, кини миигин үөрэтиэн баҕарара мин сөбүлэспэтэҕим. Сөбүлэспитим буоллар, Манна билигин олорбот этим, диэн баран Ираида Моновна үөһэ тыыммыта. Чаһы маастара олус уустук үлэлээҕэ буолуо, сатыам суоҕа. Кэбиис, ити курдук этимэ, маҥнай токарнай станогу букатын билбэт этим буолбат дуо, хата бэрт сотору үөрэнниҥ буолбат дуо, чаһы да оҥоһуутугар үөрэниэҥ буоллаҕа дии. Баһыыба Ирочка, кырдьык ханна да барар атын сирим суох, онуоха эбиитин сүппүт оҕолорум өйбүттэн-санаабыттан тахсыбаттар диэн баран Сура Матвеевна үөһэ тыыммыта. Оҕобун, кыыспын Люсяны булуом диэн эрэнэбин, онтон уолбун Сеняны буларым, көрөрүм саарбах. Ол дойдуга бардахпына таҥара саарыстыбатыгар тиийэн кинини булаахтыырым буолуо дии-дии Сура Матвеевна хараҕын уутун соттубута. Сура Матвеевна ити курдук саҥарыма даҕаны, санаама даҕаны. Оҕолорун хата бэрт үчүгэйдик этэҥҥэ сылдьаллара буолуо, сэрии бүттэҕинэ дойдугар тиийэн кинилэри булуталыаҥ, хата бэрт үчүгэйдик, дьоллоохтук олоруҥ. Оо, Ирочка эн этэрин курдук оҕолорбун булатталыырым буоллар, оннук дьол миэхэ тиксэрэ биллибэт. Сура Матвеевна, мин аҕаһым аахха барар буоллаххына, мин кинилэргэ сурук суруйан эйигинэн ыытыа этим. Сура Матвеевна Штернер өр соҕус саараан санаарҕаан баран, лааҕыртан босхолонноҕуна, атын ханна да барар сирэ суоҕуттан күһэйтэрэн, «Ирочка, сөбүлэһэбин, барыам» диэн тылын биэрбитэ. Сүтүк үһүс чааһа. Бастакы. Сура Матильевна Штернер лааҕырга бииргэ олорор Ираида Самоновнаны кытта кэпсэппитин курдук лааҕыр начальнигар киирэн Зима куоракка барарга докумуонун оҥорторон бүппүтүн кэннэ, токарнай сыах маастара дядя Вася киниттэн ыйыппыта: «Сура Матильевна олорбут куораккын фашистар оккупациялаабыттар буолбат дуо?» Сэриилээн киирбиттэрэ балтараа ый эрэ буолуута сабардаабыттара, Сура Матильевна ыараханнык үөһэ тыыммыта. Оннук буолбутун кэннэ эн ханна барыаххыный, хаһан биһиэннэрэ тиийэн өстөөхтөн босхолуохтарыгар диэри манна хаал, үлэлээ. Дядя Вася хойутаан эттиҥ, Зима куоракка барар гына докумуоммун оҥорторон бүппүтүм диэбитэ Сура Матильевна. Манна үлэҕэ хаалбытым буоллар, ханна олоруо этибиний? Собуот салалтатын кытта мин кэпсэтиэ этим, хааларыҥ буоллар маҥнай утаа дьахталлар олорор уопсайдарыгар эйиэхэ куойка бэрдэриэ, онтон хойутуу баҕар туспа хос да биэриэ этилэр диэбитэ. Кырдьык, Зима куоракка барарга докумуонун оҥорторботоҕо эбитэ буоллар, Сура Матильевна бу үлэлиир собуотугар сэрии бүтүөр диэри хаалыа этэ. Кинини манна ким да хаайыылааххын диэн туораппата, рабочайдар бары бэрт истиҥник үчүгэйдик сыһыаннаһаллара көмөлөһөллөрө. Билигин кини хайыай докумуонун оҥорторбут куоратыгар барарыгар эрэ тиийбитэ. Суут уураахтаабыт соруога туолбутугар Сура Матильевна Штернери лааҕыртан босхолообуттара, урут кэпсэппиттэрин, үлэспиттэрин курдук Ираида Самоновна мин хоспор олордуҥ диэн аҕаһыгар суруйбут суругун биэрбитэ. Ити курдук кини тимир суолунан урут аатын да сураҕын да истэ илик Илиҥҥи Сибииргэ Зима куоракка айаннаабыта. Аара вагоҥҥа бииргэ олорор дьоннорун кытта кэпсэппитэ, үгүстэрэ Украинаттан, Белоруссияттан уонна Россия арҕаа уобаластарыттан Смоленскай, Псковскай, Новгородскай уонна Ленинград уобаластарыттан эвакуацияламмыттар этилэр. Немец фашистарын тустарынан кинилэр кэпсииллэрэ. Сэрии фрона букатын ыраах эрдэҕинэ эмискэ немец самолеттара халлаантан супту сурулаан түһэ-түһэ биһиги сэлиэнньэбитин буомбалаабыттара уонна пулеметтаабыттара. Үгүс дьахталлары уонна оҕолору өлөртөөбүттэр, оскуолабытын, балыыһаны алдьаталаабыттара, колхуоспут бурдуктаах ыскалаатын умаппыттара диэн Смоленскай уобаластан эвакуацияҕа кэлэн сылдьар дьахтар кэпсээбитэ. Фашистар дьон буолбатахтар, кыыллар диэбитэ украинец оҕонньор. Немец суостаах өстөөх кини саллааттара үксүлэрэ мотоциклынан, тааҥканан уонна массыынанан сылдьаллар. Хайа өттүгүттэн кинилэр кэлэллэрин билбэккин, сэлиэнньэлэри, куораттары уоттууллар, күл-көмөр оҥортууллар диэбитэ Белоруссияттан эвакуацияҕа кэлэн сылдьар оҕонньор. Ити курдук пассажирдар үгүстэрин кэпсэтиилэрэ сэрии алдьархайа фашистар кыыллыы быһыылар этэ. Сура Материна ону истэ-истэ сүрэҕэ хаанынан ытыыра, өстөөх хааннаах баппаҕайынан сабардаабыт төрөөбүт куоратын онно хаалбыт оҕолорун саныыра. Санаатыттан хараастаан хараҕын уутун кыамматаҕа, онтон эмиэ бэйэтэ бэйэтин уоскутунаары суох, Натаа өйдөөх дьахтар кини уолун Давиды армияҕа ылбыттара буолуо, туох буолан Тираспольга олорон биэриэҕэй. Син бу дьон курдук эвакуацияламмыта ханна эрэ бу диэки сылдьара баара буолуо, хата кинини кыыспын Люсяны ханна эрэ бу диэки көрсүөм дии саныыра. Онтон уолун Сеня туһунан суох, кинини аны көрсүбэппин, аҕаһым баҕайы кыыһа, Суоппуйа ол оҕобун детдомҥа биэрбит буоллаҕына, ким кинини көрүөй-харайыай, өлөөхтөөбүтэ буолуо дии санаан хараҕын уутун кыамматаҕа ытаабыта. Кинини кытта биир вагоҥҥа айаннаан иһээччилэр бэйэлэрин икки ардыларыгар бу эрэйдээх сэрии эрэйдээх сэриитэ кимин эрэ сүтэрбит, онтун аһыытыгар ытаахтыыр дэспиттэрэ. Биир кырдьа барбыт оҕонньор ыараханнык үөһэ тыынан ылан баран, сэриигэ үгүс да киһи сүтүктэннэҕэ, сүтүктэниэҕэ даҕаны хаһан да бу кырыыстаах сэрии бүтэн уурайан дьон хаана тохторо, этэ сэймэктэнэрэ уурайар дии-дии кириэс охсуммута. Сэрии сотору бүтэр чинчитэ көстүбэт дэспиттэрэ пассажирдар. Немец аны соҕуруунан Украина сиринэн кэмэн киирэн иһэр быһыылаах. Украинаны барытын Донбасстыын, Днепрогэстыын барытын сабардаата. Аны Кавкаһы ылаары дьулуһар быһыылаах. Кавказка нефть, ол иһин ону ылаары дьулуһар. Биһиэхэ элбэх да сүтүгү, хоромньуну таһаардылар. Төһө сүтүктэммиппитин уонна хоромньуламмыппытын кыайдахпытына кинилэртэн ирдэһиэхпит. Ээ, эттэххин, өлбүттэрбитин сэмэктэммиппитин киниттэн хайдах ирдэһиэхпитий, тилиннэриэхтээхпитий дэһэ-дэһэ сорохтор үөһэ тыыммыттара. Аныгы сэриилэр диэн былыргы сэриилэр курдук буолбат, киһини өлөрөр, алдьатар техника сайдыбыта сүрдээх дэһэллэр. Былыргы дьон оттуу отуттуу сыл сэриилэһэллэрэ, аныгы сэриигэ үс хонук иһигэр өлөр дьонтон ордуга суох ол сэриилэригэр өлөллөрө. Сэрии техниката күнтэн күнүн аайы ордук сайда турар. Этимэҥ даҕаны бу сэрии кэнниттэн сэрии буолар эбит буоллаҕына улахан алдьатыылаах, үгүс хоромньулаах сэрии диэн ол буолуоҕа диэбитэ сааһыра барбыт доҕолоҥ пассажир. Сэрии техниката сайдыытын бүтүн аан дойду үрдүнэн бопсуохха наада. Билигин хас ньиэмэс саллааттара бары автоматтаахтар. Автомат син пулемет. Пулемет автомат диэн кыра байыаннай авиация сайдыбытын көрбөккүт дуо? Биирдии самолекка биэстии туоннаҕа тиийэр ыйааһыннаах буомбалары көтүтэллэр. Ити баар алдьархайы оҥорооччу диэбитэ Смоленскай уобаластааҕы эвакуацияҕа кэлэ сылдьар оҕонньор. Дьону өлөртүүрэ сэлиэнньэлэри уонна куораттары алдьатарга өссө тугу-тугу оҥоруохтара биллибэт. Дьон өйө-санаата олус сайдан, олох хаамыыта олус түргэтээн эрэр буолбат дуо диэн эмиэ били доҕолоҥ пассажир тыл кыбыппыта. Билиҥҥи курдук сайдыы түргэтээбит кэмигэр сэриини букатыннаахтык бобуохха баара. Киһи киһини өлөрөрө диэн туохха сиэрдээх суолуй дэспиттэрэ хас да киһи. Сэриини бопсорго бүтүн аан дойду үрдүнэн норуот барыта туруннаҕына эрэ бобуллара буолуо дэһээччилэр бааллара. Саллааттары ийэ төрүүр, эмиийдэтэн иитэр киһи оҥорор. Ханнык ийэ ылыҥ мин оҕобун сэриигэ өлөртөрүҥ диэҕэй, оннук ийэ ханна да, хайа да омуктарга суох. Аан дойду үрдүнэн бары ийэлэр сэриини утары турдаллар, диэбитэ биир дьахтар. Пассажирдар ортолоругар биир да киһи сэрии үчүгэй, сэрии буоллун диэччи суоҕа, бары сэриини өлүүнү утарсаллара сөбүлээбэттэрэ. Сура Матвеевна төһө да ытаабытын-соҥообутун иһин оҕолорун да булуталыыр, сэриини да утарар, бобор кыаҕа суоҕа. Ол курдук дьон сэрии туһунан кэпсэтэллэрин, санааларын этэллэрин истэ-истэ айаннаан, Илиҥҥи Сибиирдээҕи Иркутскай уобалас Зима куоратыгар тиийбитэ. Ираида Самоновна суруйан биэрбит аадырыһын ылан хат-хат аахпыта. Онно бөдөҥ букваларынан «Город Зима, улица Иркутская, дом 15, квартира 3, Глузмановым И диэн сурулла сылдьара. Ити аадырыстаах кумааҕытын илиитигэр туппутунан Сура Матвеевна поездтан түспүтэ. Билбэт вокзала, билбэт дьоннору билбэт куората. Вокзалтан тахсан, баһаалыста Иркутская уулуссанан хайдах булабыный диэн вокзалга киирэр аан аттыгар турар дьонтон сураспыта. Бу уулусса устун барыҥ, туора уулусса кэлиэҕэ, ол уулусса Иркутская диэн ааттанар диэн ыйбыттара. Сура Матвеевна Иркутская уулуссаны уонна аадырыһыгар ыйыллыбыт дьиэни булбута. Үһүс квартира аана хоҥор өҥнөөх дермантинынан бүрүллүбүт аан халҕанын хаҥас өттүгэр түөрт муннуктаах алтаҥҥа «Глузман ымыы И» диэн быһыллыбыт. Сура Матвеевна ааны тоҥсуйбута, ким эрэ атаҕын тыаһа аан аттыгар ис өттүттэн кэлбитэ, хатааһынын аһан кыратык ааны сэгэтэн көрбүтэ. Аан ис өттүттэн сааһыра барбыт суон дьахтар дьиктиргээбит курдук кинини көрө-көрө тоҥуй куолаһынан «Кимиэхэ наадалааххыный?» диэн ыйыппыта. «Ираида Семеновнаттан эһиэхэ сурук аҕаллым», диэбитэ Сура Матвеевна. «Ираттан? Кинини ханна көрүстүгүт?» дьахтар соһуйбут курдук ыйыппыта. «Кинини кытта бииргэ олорбуппут. Баһаалыста киириҥ» диэн баран квартиратын аанын Сура Матвеевна иннигэр нэлэччи аһан биэрбитэ. Киирэн истэҕинэ дьиэлээх дьахтар сирэйин-хараҕын сирийэ одууласпыта. Сура Матвеевна аан модьоҕотун туора атыллаан киирээт соһуйбут курдук тохтообута. Дьиэлээх дьахтар кини аттыгар быар куустан турара, кини хас хамсааһынын көрөрө кэтиирэ, баай таҥастаах, миэбэллээх квартира. Суруга, Ира суруга, диэн дьиэлээх дьахтар итэҕэйбэтэх курдук ыйыппыта. Ираида Самоновнаттан аҕалбыт суругун Сира Сура Матвеевна ылан биэрбитэ, дьиэлээх дьахтар сурук кэмбиэрин алдьатан кини аттыгар туран аахпыта. Ол ааҕа турдаҕына, Сура Матвеевна дьэ үчүгэйдик өйдөөн, дьүүллээн, бу дьиэлээх дьахтар сирэйин-хараҕын сирийэ көрбүтэ. Ираида Самоновнаны улаханнык маарынныыр буолан баран сааһынан быдан аҕа быһыылааҕа, ынах саламмыт түүтүн курдук ньылаччы тарааммыт баттаҕа долгуннурар куударалааҕа, дьиэлээх дьахтар Ираида суругун ааҕан бүтээт, Сурааны үөрэтэн эрэрдии эмиэ көрүтэлээбит уонна еврейдии «Еврейкаҕын дуо?» диэн ыйыппыта. Оннук диэн Сура Матвеевна хардарбыта. «Туохха түбэһэн ол биһи Ирабытын кытта олорбуккунуй?» «Кутуй, киоскаҕа продавеһынан үлэлии сылдьан балыырга түбэһэн биир сылга уураахтаабыттара» диэбитэ Сура Матвеевна. «Эмиэ биһиги Ирабыт курдук продавец идэлээх эбиккин дии. Хайа сиргэ ол киоскаҕа продавецтаабыккытый?» Ыраах, Молдавияҕа, Тирасполь куоракка оннук куораты истэргит дуу дуо? Сура Матвеевна ыйыппыта. Суох, оннук куорат аатын да, сураҕын да истибэт этим. Ол үлээбит куоракка тоҕо төннүбэтиҥ? Ол сири куораты немец фашистара оккупациялаабыттара, онно төннөр кыаҕым суох буолан, Сура Матвеевна ситэ эппэккэ хараҕын уутун соттубута. Аатыҥ? Сура, Сура Матвеевна. Миигин Тамара Самоновна диэн ааттыыллар, диэн баран дьиэлээх дьахтара Сура Матвеевнаҕа илиитин ууммута. Ити курдук кинилэр билсиспиттэрэ. Сура Матвеевна тоҕо тураҕыный, итиннэ таҥаскын саҥынньахтан дии-дии дьиэлээх дьахтар таҥас ыйыыр көхөлөрүн ыйбыта. Таҥаһын сыгынньахтанан Сураа Матвеевна ыйаабыта, дьиэлээх дьахтар кинини ыҥыран аһыыр хосторугар киллэрбитэ, уомул балыктан оҥоһуллубут пирогу кырбастаан тэриэлкэҕэ ууран аҕалбыта, чэй куппута. Олоруҥ чэйдэ уонна пирогта амсайыҥ, биһиги сибиряктар киирэр ыалдьыппытын хайаан да чэйдэтэн балык пирогун амсатан күндүлээн эрэ баран дьэ сиһилии кэпсэтээччибит диэбитэ. Мин төрөөбүт олорбут сирбэр итинник үгэс суох. Ол төрөөбүт уонна олорбут куоратын хайа диэки баарый? Тамара Самоновна сураспыта. Мантан арҕаа диэки ыраах Одессаны истэргит дуу, билэргит дуу буолаарай? Одессаны? Сылдьыытын сылдьыбатаҕым да мин кэргэним Моисей Иосифович Одессаҕа баран куруорка эмтэнэ сылдьыбыта. Былырыын сайын эмиэ онно барыахтаах этэ да, сэрии туран барбатаҕа. Ол Одесса куоратыттан мин төрөөбүт олорбут куоратым бэрт чугас турар. Урут революция иннинэ мин төрөөбүт куоратым Одессаны кытта биир губернияҕа киирэллэрэ, Херсонскай губерния диэн ааттанара. Билигин сэбиэскэй былаас буолтун кэннэ Молдавскай автономнай республика тэриллэн уонтан тахса сыл мин төрөөбүт Тирасполь куоратым Молдавскай республика киин куората буола сылдьыбыта. Икки сыллааҕы сайын Бессарабияны румыннартан биһиэннэрэ төннөрбүттэрин кэннэ Молдавия союзнай республика буолтугар Кишинев куорат кииннэммиттэрэ. Ыраах төрөөбүт олорбут эбиккит, ол иһин да мантан биһиги сибиряктар абыычайбытын билиэх хантан билиэххитий, истиэххитий билбэккит сөп. Эн төрөөбүт куораккар билигин сайын кэлэн турдаҕа дии, оттон манна кыһыммыт, тымныыбыт билигин да ааһа илик. Бу кэмҥэ онно фруктовай мастар сибэккилэнэллэр сибэккилэнэллэрин үгэнэ, сайыҥҥылыы ичигэс Туран Матвеевна били былырыын кинини сууттуулларыгар айылҕа хайдах күөгэйэн көҕөрөн турарын өйдөөн үөһэ тыыммыта. Онно ичигэс дойдуга дьон-сэргэ хойутук олороллоро буолуо, оттон биһиэхэ Сибииргэ дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ икки арда ыраах буолааччы. Куораттарбыт диэн букатын сэдэхтэр, ол иһин кэлэн Киирбит ыалдьыты маҥнай аһатабыт, чэйдэтэбит уонна дьэ кэпсэтэбит. Ол биһиэхэ сибиряктарга үгүс үгэс буолан хаалбыт диэн кэпсээбитэ. Үчүгэй үгэстээх эбиккит, оннук үгэс биһиги диэки суох. Урут сэрии буолуон иннинэ дэриэбинэҕэ олорор молдаваннар күһүн виноградтарын хомуйан арыгы көөнньөрөн буочукаттан бадыбаалларыгар түһэрэн баран саҥа арыгыларын дьоҥҥо амсатаары икки биэдэрэлээх холбуордарын аанын аттыгар олорор буолаллара. Ким ааһааччыны тохтотон ол саҥа көөнньөрбүт арыгыларыттан амсаталлара. Оннук абыычай эрэ баара. Билигин сэрии буолан ас да, таҥас да күчүмэҕэйигэр ону тутуспаттара чахчы, диэн баран сута Сура Матвеевна үөһэ тыыммыта. Буолумуна, ас уонна таҥас манна карточканан, нуорманан буолан турар. Ол эрээри таҥара көмөтүнэн биһиги ол кыһалҕаттан соччо билбэппит. Хайдах? Сура Материна соһуйбута дьиктиргээбитэ. Мин кэргэним Моисей Иосифович чаһы мастерскойугар сэбиэдиссэйдиир. Куоракка кини доҕотторо, атастара бэрт үгүстэр. Билигин киһи үксэ хара чаһылаах, хас дьиэ аайы ходик, будильник уонна истиэнэ чаһылара. Олору өрөмүөннээһин, оҕунуохтааһын, Ыраас ыраастааһын бэрт үгүс буоллаҕа дии диэн Сура Матвеевна чэйдээн, аһаан бүтүөр диэри дьиэлээх дьахтар кинини хайдах олороллорун кэпсээбитэ. Ону истэ-истэ Сура Матвеевна хата астаах-үөллээх үчүгэйдик олорор ыалга кэлбиппин диэн иһигэр үөрэ санаабыта. Сура Матвеевна аһаан, чэйдээн бүппүтүн кэннэ Тамара Самоновна бэрт эйэҕэс баҕайытык «Сура Матвеевна кэл, Ира хоһун көрдөрүүм, мин хоспор олордун диэн суруйбут диэбитэ диэбитэ дьиэлээх дьахтар. Бу ыал улахан кирпииччэ дьиэҕэ үс хостоохторо, киэҥ-куоҥ квартира. Биир хос дьиэлээхтэр утуйар спальнялара быһыылааҕа, иккис улахан хос өстүөкүлэ таастаах иһит ыскааба улахан радиоприемник, хос ортотугар кыһыл баархат таҥас бүрүөһүннээх төгүрүк остуол, хос биир эркинин кыйа дьыбаан, Остуол аттыгар саһархай тэлии бүрүөһүннээх икки кириэһилэ хаста устууллар. Төгүрүк остуол иннигэр үс хара эһэлэр тириилэрэ муостаҕа тэниччи быраҕыллыбыттар. Бу хос түөрт түннүктэрдээҕэ, бары солко сап быысыпкалаах кыһыл баархат таҥас гардиналардаахтара. Сура Матвеевна дьиэлээх дьахтар уонна манна киллэрэн баран, «Көрөн кэбиһин бу биһиги гостинай хоспутун» диэбитэ. Сура Васильевна тугу саҥарыа баарай, кини эмиэ баайдык-тоттук олоро сылдьыбыта да, маннык гостиница гостинай хоһо суоҕа. Онтон үһүс хоско киирбиттэрэ манна никель дуйдаах тимир кырабаат турар, биир түннүктээх уһун синньигэс мас хос этэ. Түннүк анныгар дьоҕус соҕус остуол, биир устуул тураллара. Кырабаат үрдүнэн ньолбуһах сиэркилэ истиэнэҕэ ыйаммыт, кырабаат аннынан обургу соҕус көбүөр тэлгэтиллибит. Дьиэлээх дьахтар Сурааны манна киллэрэн баран, бу Ираида хоһо, кини суоҕуна Моисей Иосифович арыт доҕотторун чаһыларын көрөөччү, өрөмүөннээччи диэбитэ. Кырдьык, түннүк аннынан турар остуолга бэрт үгүс чаһылар корпустарыттан уһуллаан үрүҥ кумааҕыга механизмнара ууруллубуттара, сорохторун механизмнара кыра өстүөкүлэ иһиттэргэ угуллубуттара. Сура Васильевна ол чаһылары көрө одуулаһа турдаҕына, Моисей Иосифович киэһэ үлэтиттэн кэллэҕинэ хомуйталыа, ылыталыа, онуоха диэри сыттыннар. Киһи билигин аҥаардас хамнаһынан кыайан сатаан олорбот. Сорох билсэр дьонноро чаһыларын мастерскойга өрөмүөннэтэ биэрбэттэр, манна өрөмүөннэттилэр. Сура Васильевна, аны бу хоско эн олоруоҥ хайдаҕый? Үчүгэй, баһыыба Тамара Семеновна. Ираида Ираидаҕа баһыыбалаар, бу кини бас билэр хоһо, диэбитэ дьиэлээх дьахтар. Дьиэлээх хотун туттарыттан, этэриттэн-тыынарыттан Сура Васильевна өйдөөбүтэ. Тамара Семеновна дьиэтигэр муҥур хотун быһыылааҕа, эр киһи тойон буолуон кэриэтэ кини хотуна миэхэ үчүгэй дии санаан Сура Васильевна үөрбүтэ. Киэһэлик соҕус ласпайбыт намыһах уҥуохтаах, модьу-таҕа көрүҥнээх, уҥа атаҕынан ылабын, биэрэбин диэбиттии доҕолоҥноон хаамар кып-кыһыл төгүрүк сирэйдээх, кыараҕас соҕус харахтаах үрдүк мэрдьэн сүүстээх киһи киирбитэ. «Мойша, тоҕо хойутаатыҥ?» Тамара Самоновна доппуруостаан эрэрдии ыйыппыта. «Мискуо мунньаҕа буолла, онно тардылынным» диэбитэ эр киһи уонна таҥаһын устан көхөҕө ыйаары барбыта. Онно Сура Матерьевна соно ыйанан турарын көрөн «Мамка, ким биһиэхэ баарый?» диэн ыйыппыта. «Биһиги Ираидабытын кытта бииргэ олорбут, үлэлээбит Сура Матерьевна Ираидаттан сурук аҕалла. Мин хоспор олордун диэн суруйбут. Сура Мательевна, кэл, мин кэргэммин кытта билис, Тамара Самоновна ыҥырбыта. Моисей Иосифович илии тутуһан Сура Мательевнаны кытта дорооболоспута. Дьиэлээх дьахтар кэргэнигэр Сура Мательевна туһунан «Сура Мательевна мантан бэрт ыраах били эн курорка баран эмтэммит Адыассаҥ чугаһыгар баар куоракка төрөөбүт, кини олорор куоратын өстөөх сэриитэ сабардаабыт. Биһиги армият хаһан онно тиийэн өстөөҕү үүрүөр, ол куораты босхолуор диэри ханна да барар сирэ суох. Моисей Иосифович ону истэ-истэ Сура Матерьевнаны тургутан эрэрдии көрүтэлээбитэ, тугу да саҥарбата. Онтон гостинайга киирэн тирии бүрүөһүннээх сымнаҕас кириэһилэҕэ тиэрэ түспүтэ. Ыраахтан манна биһиги сибиирбитигэр кэлбиккит. Одесса аттынааҕы айылҕаҕа холоотоххо биһиги сирбит айылҕата ото-маһа букатын ураты, мөлтөх буолуохтаатаҕа эбээт, диэбитэ Моисей Иосифович. Киэһээҥҥи аһылыктарыгар Глузманнар бэйэлэрин кытта Сура Матерьевнаны бииргэ олордон аһаппыттара. Маҥнай биирдии тэриэлкэ билимиэннээх бульону, онтон ыһаарыламмыт хортуоппуйдаах иккилии кэтилиэти. Ол кэнниттэн биирдии чааска чэйи кутуталаабыта уонна уулаах отонтон оҥоһуллубут барыанньаны туруорбута. Баһыыба Тамара Самоновна тоттум, олус элбэхтик аһаатым, диэбитэ Сура Матерьевна уонна чэйдээх барыанньаттан аккаастаммыта. Ээ, суох, Сура Матерьевна, хайаан да чэйдэ ис. Биһиги сибиряктар аһаан баран чэй испэтэхпитинэ, аһаабатах курдук буолааччыбыт, диэбитэ Тамара Самоновна. Бэйэтэ бу иннинэ билимиэннээх бульону да, ыһаарыламмыт хортуоппуйдаах кэтилиэти да сиэбэтэх курдук, барыанньаны ньуосканан баһан ыла-ыла айаҕар угара уонна итии чэйи иһэн сыпсырыйара. Онтон биир баахыланы ылан хайаҕастарын барыанньанан толорбута уонна бэрт минньигэстик минньигэс бэйэлээхтик сиэн кэбиспитэ. Киэһээҥҥи аһылыктарын кэнниттэн аһаабыт иһиттэрин Тамара Самоновна остуолтан хомуйан сууйа-сото сырыттаҕына Моисей Иосифович тирии бүрүөһүннээх сымнаҕас кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн олорон «Сура Матерьевна туох идэлээххиний?» диэн кэпсэтиитин саҕалаабыта. Сура Матерьевна туох да диэн булбатаҕа, кини Тираспольга олорон туох да идэтэ суоҕа, арай олох кыһалҕата кинини кыһарыйан бэрт кылгас кэмҥэ киоскаҕа продавецтаабыта. Ол диэн идэ ааттаныы буолуо баара дуо? Лааҕырга сылдьан аҕыйах ый собуокка токарнай станокка үлэлээбитэ, артиллерийскай снарядтары чочуйбута, онто эрэ идэ диэн ааттанара буолуо. Утаа соҕус саҥата суох олорбохтоон баран, эдэрбэр дьонум ааҕы кытта олорон үлэҕэ сыстыбатаҕым. Дьонум миигин олус атаахтатан ииппиттэрэ, ханнык да идэҕэ үөрэппэтэхтэрэ. Хойут сэрии буолуон аҕай иннинэ киоскаҕа продавецтаабытым, онтон лааҕырга олорон собуокка токарь идэтигэр үөрэппиттэрэ, үлэлээбитим диэн Сура Матвеевна кэпсээбитэ. Да, Сура Матвеевна, манна чугаһынан ханнык да собуот суох, тимиртэн тугу эмэни чочуйар оҥорор собуот эмиэ суох дии-дии Моисей Иосифович ханна эн үлэлиэххин сөбүй диэбиттии көрүтэлээбитэ. Маннааҕы куорат гастрономугар продавецка наадыйаллара эбитэ дуу, суоҕа дуу? Моисей Иосифович, мин аны продавец үлэтигэр букатын чугаһыам суоҕа, кэһэттилэр, диир Сура Матвеевна. Бу кэпсэтэ олордохторуна Тамара Самоновна илиилэрин сотторунан сотто-сотто киирбитэ. Мойша, өстүбэһэ даҕаны Ираида эйиэхэ суруйбут суруга баар дии-дии лоскуй кумааҕыны баартыгын сиэбиттэн ылан биэрбитэ. Моисей Иосифович суругу ылан аахпыта уонна иһигэр санаабыта: «Ээх, дьахталлар, дьахталлар, ол да иһин этэллэр эбээт, өйдөрө баттахтарынааҕар кылгас диэн. Чаһы механизма бэрт уустуктук уонна өйдөөхтүк оҥоһуллубут механизм, ону өйдүүргэ Баһылыырга бииринэн дьоҕур наада, иккиһинэн уһуннук үөрэниэххэ. Ылбычча киһи чаһы маастарын идэтин баһылаабат. Ираида Самоновна киниэхэ Сура Матерьевнаны бэйэҥ мастерскойгар ылаҥҥын үлэлэт, чаһыны өрөмүөннүүргэ үөрэт, киниэхэ көмөлөс диэн суруйбут. Моисей Иосифович саҥата суох олорбохтоон баран, Сура Матерьевна чаһыны чаһы механизмын төһө үчүгэйдик билэҕиний диэн ыйыппыта. Суох, чаһы механизмын букатын билбэппин диэн билиммитэ. Кырдьыга даҕаны кини чаһыны таһыттан эрэ көрөрө, ис куруһунатын арыйан да көрбөтө. Тоҕо эрэ Ира бу миэхэ суруйбут дии, Сура Матвеевнаны бэйэм мастерскойгар ылан үлэлэт диэн. Чаһы мастерскойугар тугу үлэлиэххиний? Сура Матвеевна туох диэ баарай саҥарбатаҕа. Тамара Самоновна ону истэн хайдах эрэ кэргэнигэр дьаһал биэрэрдии «Мойша, оттон үлэҕэ ыллааҥ дии, Сура Матвеевна билбэт сиригэр куоратыгар ханнык атын үлэҕэ үлэлиэҕэй?» диэбитэ. Моисей Иосифович Глузман бэрт өр саараан-саараан баран кэргэнин этиитин быһа гынымына, «Чэ сөп, икки ыйга үөрэнээччи быһыытынан Сура Матвеевна мастерскойга сылдьыаҕыҥ, бөдөҥ, соччо уустуга суох механизмнаах ходик уонна будильник чаһылары өрөмүөннүүр сыахха эһигини үөрэнээччинэн аныам, сөбүлэһэҕит дуо?» Чаһы механизма олус уустуга бэрт буолуо, кыайыам суоҕа, куттанабын диэбитэ Сура. «Смелость города берет» дииллэр буолбат дуо? Сура Матвеевна куттаныма, үөрэниэҥ. Муостаахтар, туйахтаахтар чаһыны оҥорботтор, өрөмүөннээбэттэр. Сөбүлэс, диэн Тамара Самоновна сүбэлээбитэ. Ираида Самоновна туһугар хоһугар Сура Матвеевнаҕа оронун оҥорон биэрбиттэрэ. Ыраас таҥаска сымнаҕас ороҥҥо Сура Матвеевна сыппыта да бэрт өр уута кэлиминэ утуйбатаҕа. Утуйбакка сыттаҕына кини өйүгэр эҥин-эҥин санаалар киирэллэрэ. Маҥнай утаа Сура Матвеевна санаабыта: «Син мин дьоллоох эбиппин, Ираида Самоновна миигин манна ыыппатаҕа буоллар ханна билигин сытар дуу, сылдьар дуу буолуо этибиний? Дядя Вася миигин рабочай дьахталлар олорор бараактарыгар уопсай хоско куойка биэрдэриэх этэ. Кэбис, онно олоруом кэриэтин бу ыалга кэлэн туспа хоско, ыраас таҥаска, сымнаҕас ороҥҥо сытарым быдан ордук буолбат дуо? Аны итинтэн салгыы оҕолорум көмүс сымыыттарым, күөрэгэйдэрим сыыстара ханна бааллара дуу, аны суохтара дуу, тыыннаахтарын булабын, көрөбүн дуу, суох дуу, оҕолорум суох буолбут буоллахтарына тыыннаах сылдьыам кэриэтин өлбүтүм ордук диэн санаатыттан хараастан хараҕын уутун кыамматаҕа. Онтон кини өйүгэр Сибииргэ кэлэн сытабын, Сибиир туһунан дьон олус да баһааҕырдан суостаан-суодаллаан кэпсииллэр да буолар эбит. Син Сир курдук сирдээх, дойду курдук дойдулаах, дьон курдук дьонноох, оннооҕор еврейдэр кытта олорор сирдэрэ эбит буолбат дуо? Ханна эрэ манна мин Сергейим чугас сылдьыбыт, үлэлээбит буолуохтаах, сатаатар кинини буларым буоллар. Бэйэ эрэ хайдах кинини булуохпун сөбүй? Кини кэлин олорбут лааҕырын аадырыһа миэхэ баар ээ. Кини билигин онно суоҕа чахчы. Кини ханна баара, сылдьара буолуой? диэн санааттан Сура Матвеевна иирбэтэх эрэ. Сарсыарда кини маннык быһаарыныыны ылынан оронуттан турбута. Сергей кэлин олорбут лааҕырыгар кини хаһан босхоломмутун, ханна барбытын сураһан сурукта суруйуохха. Ити суругун ис хоһоонун өйүгэр бу курдук оҥорбута. Эһиги лааҕыргытыгар олорбут Сергей Наумович Шустер кэргэнэбин. Кини эһиги лааҕыргытыттан хаһан босхоломмутай, ханна кини докумуонун оҥотторон барбытай? Сэрии туран биһиги төрөөбүт уонна олорбут куораппытын өстөөх оккупациялаан бэйэ-бэйэбитин сүтэрсэн сылдьабыт. Бука баһаалыста миэхэ маннык аадырыска биллэрэргитигэр көрдөһөбүн. Сарсыарда аһаат Моисей Иосифович үлэтигэр бараары таҥна туран, «Сура Матвеевна, бүгүн сынньанаҥ. Сарсыҥҥаттан үөрэнээччи быһыытынан мастерскойга сылдьыаҥ. Киэһэ бирикээс суруйан аҕалыам, оччоҕо милицияҕа баран паспорт ылыаҥ уонна пропискаланыаҥ. Куорат Карт бюротуттан рабочай карточканы ылыаҥ диэбитэ. Сура Матвеевна ол күн Тамара Самоновнаттан ыйдаран почтаҕа барбыта. Сергей Шустер олорбут лааҕырын начальнигар түүн хайдах өйүгэр оҥорбутун курдук сурук суруйан ыыппыта. Иккис. Моисей Иосифович эппитин курдук Сура Матвеевна Штернери Иркутскай уобалас Зима куоратын киин чаһы өрөмүөннүүр мастерскойун ходик уонна будильник чаһылары өрөмүөннүүр сыаҕар үөрэнээччинэн ылбыта. Глузманнаах квартираларыгар пропискаламмыта, куорат карт бюротуттан рабочай нуорматын ылар карточкаламмыта. Маҥнай утаа маастардар кинини ходик уонна будильник чаһылар механизмнарын өһүлэргэ уонна бензиҥҥэ сууйарга үөрэппиттэрэ. Ити үлэни баһылаабытын кэннэ алдьаммыт өрөмүөннэтэ дьон аҕалбыт ходиктарын көтүртэрбиттэрэ, чаастарын сууйтарбыттара, сотторбуттара уонна оҕунуохтаппыттара. Кини ону сатыыр буолбутугар аны бэйэтигэр ходиктары уонна будильниктары механизмнарын хомуйарга үөрэппиттэрэ. Ходиктар уонна будильниктар үксүлэрэ көлөһөлөрүн киинэ өҕүллүбэт эбэтэр тостубут буолаллара. Тостубуттарын бүтүн кииннээх көлөһөлөрүнэн солбуйаллара, оттон өҕүллүбүт кииннэрин көннөрөн биэрэллэрэ. Сура Матвеевна икки ый кинилэри кытта бадьыыстаһан ходик уонна будильник чаһылары өрөмүөннүүргэ үөрэммитэ, сатыыр буолбута. Моисей Иосифович Глузман председателлээх комиссия тэриллэн киниттэн экзамен туппуттара уонна Сура Матвеевна Штернери ходик уонна будильник чаһылары өрөмүөннүүр сыахха маастарынан анаабыттара. Аны кини чаһы маастарын хамнаһын ылар буолбута. Ситиһиилээхтик экзамен туттаран чаһы маастарын аатын ылан, Сура Матвеевна ол киэһэ үөрэн-көтөн иһэн уулусса биир эмээхсин ойуурга үүнэр сибиир кэрэ сибэккитин атыылыы турарын көрбүтэ. Маннык сибэккини Сура Матвеевна аан бастаан көрөрө, кырасыабайдара, кэрэлэрэ ураты этэ. Эмээхсинтэн биир сүүмэх баайыны атыылаһан Тамара Самоновнаҕа бэлэхтээн, бэлэхтээри ылбыта. Сибэккини аҕалан биэрбитигэр Тамара Самоновна үөрбүтэ, махтаммыта уонна мичээрдии-мичээрдии «Сура Матвеевна, эйиэхэ мин эмиэ биир бэлэхтээхпин» дии-дии обургу соҕус бакыаттаах суругу ылан ууммута. Сура Матвеевна бэрт тиэтэлинэн сурук кэмбиэрин алдьаппыта. Хантан киниэхэ сурук кэлбитин көрбүтэ, нүөмэрдээх аадырыстаах бланкаҕа массыынкаҕа бэчээттэммит Сергей Наумович Шустер 1941 сыллааҕы алтынньы ый 15 күнүгэр биһиги лааҕырбытыттан уураахтаммыт суруга туолан босхоломмута, докумуонун Узбекскай АССР Андижан куоратыгар оҥорторон барбыта. Сура Матвеевна суругу ааҕаат өйүгэр суоттуу охсубута Сергей олорбут лааҕырыттан босхоломмута тахсыбыта хайы сахха 9 ый буолбут. Бу кэм устата кини ханна баара хайдах буолбута өлбүтэ тыыннааҕа биллибэт. Суругу ааҕан баран Сура Матвеевна сирэйдиин-харахтыын кубулуйбутун Тамара Самоновна көрөн «Куһаҕан? Куһаҕан ис хоһоонноох сурук кэлбит дуо?» диэн куттаммыт курдук сибигинэйэн ыйыппыта. «Суох, туох да оннук куһаҕана суох», диэбитэ Сура. Ээ, сэгэрим миигиттэн тугун кистиигиний, куһаҕан ис хоһоонноох суругу ылбытыҥ сирэйгиттэн көстөр диэбитэ Тамара Самоновна. Кырдьыга этэбин, туох да оннук куһаҕана суох. Кэргэммин олорбут лааҕырыттан сураспытым. Былырыын күһүн уурааҕын болдьоҕо туолан босхоломмут Узбекистаҥҥа Андижан куоракка барбыта диэн суруйбуттар. Оччоҕо Сура Матвеевна үчүгэй ис хоһоонноох сурук кэлбит эбит буолбат дуо? Уонна туохтан эн ити курдук сирэйдиин-харахтыын уларыйдыҥ? Андижан куоракка мин кэргэним баран Тугу гынарын, хайдах баччааҥҥа диэри сылдьарын билбэппиттэн санаарҕыыбын. Хайдах мин кинини көрдүөхпүн, булуохпун сатаан санаабаппын. Онуоха эбии оҕолорум сордоохтор эмиэ сүтэртээн, Сура Матвеевна санаата хараастан хараҕын уутун соттубута. Сура Матвеевна ол кэргэниҥ туохха буруйданан лааҕырга олорбутай? Тамара Самоновна хайдары тоҥуй куолаһынан сураспыта. Мин кэргэним Сергей олус аламаҕай, доҕотторун атастарын иһин ырбаахытын тостон биэрэр эйэҕэс майгылаах, ону туһанан куһаҕан дьон куодараһаннар, атас-доҕор буолбута буоланнар киниэхэ арыстараата оҥоттороннор хаайтарбыттара. Ыалдьар сириттэн киһи илиитэ арахпат диэн этэллэригэр дылы Сура Матвеевна саныыр санаата, өйдүүр өйө сүтэртээн сылдьар оҕолоро уонна Сергей этилэр. Саҥата суох олорбохтуу түһэн баран Тамара Самоновнаны кууһан ылбыта уонна ытамньыйан ыла-ыла «Тамара Самоновна, сэриигэ оҕустаран уонна балыырга хаалламмын икки оҕолорбун сүтэртээтим, кинилэри буларым булбатым биллибэт, аны кинини кэргэммин Сергейи сүтэрээри гынным, сүбэлээ, хайдах гынан мин кинини булуохпун сөбүй?» Сура Матвеевна, мин дьиэҕэ олорор дьахтар туох билиилээх буолаахтыам баарай? Тугу эйиэхэ сүбэлиэхпиний? Киэһэ Мойша үлэтиттэн кэллиҥ, киниттэн сүбэлэтиэхпит дии-дии Сура Матвеевна баттаҕын имэрийбитэ. Сура Матвеевна ол киэһэни олус кэтэспитэ, көһүппүтэ. Кини санаатыгар Моисей Иосифович бүгүн хайа да урукку күннэрдээҕэр олус хойутаабыта өр кэлбэтэҕэ. Суох ити кини көһүппүт, кэтэспит санаатыгар оннуга. Моисей Иосифович дьиэтигэр үлэтиттэн кэлэр кэмигэр лоп-бааччы кэлбитэ. Дьиэтигэр киирээтин кытта Сура Матильевнаҕа лааҕыртан суруйбут суруктарын Тамара Самоновна көрдөрбүтэ. Моисей Иосифович суругу ааҕан баран тоҕо эрэ эргим-ургум тутан көрүтэлээбитэ уонна Сура Матильевнаҕа супту көрөн олорон «Андижан куорат аадырыһынай бюротугар суруйан кинилэртэн ыйыттаххыт дии, өскөтө эн Андижаҥҥа кини олорор буоллаҕына, аадырыһын кинилэр туочунайдык биллэриэхтэрэ» диэн сүбэлээбитэ. Итинтэн Сура Матильевна хайа сахха Сергейин булбутун курдук үөрбүтэ. Ол киэһэ Узбекистаҥҥа Андижан куоракка аадырыһынай бюро начальнигар сурук суруйан Сура Матильевна сарсыарда үлэтигэр барарыгар почтаҕа туттарбыта. Эмиэ өр соҕус көһүппүтүн кэннэ киниэхэ Андижан куорат аадырыһынай бюротуттан сурук кэлбитэ. Кинилэр Андижан куоракка Сергей Наумович Шустер суох, олорбот, кини 1991 сыллааҕы алтынньы ый 15 күнүгэр лааҕыртан тахсан алта ыйдааҕы пааспары ылбыт уонна пропискаламмакка эрэ атын сиргэ барбыт диэн суруйбуттар. Итинник биллэриини ылан Сура Матильевна улаханнык хараастыбыта. Өлбүт, өлбүт буоллаҕа дии санаан ытаабыта-соҥообута. Кинини эмиэ сүтэрбиппин диэн аймаммыта, тыына-быара хаайтарбыта. Кыһалҕалаах кыһалҕатын кэпсээтэҕинэ тыына-быара кэҥиир дииллэр. Онтон буолуо Сура Материна биир өрөбүл күнүн устата Тамара Самоновнаҕа бэйэтин олоҕун сорун-муҥун кэпсээбитэ, тиһэҕэр тиийэн кини эппитэ: «Билигин мин олохпор биэс улахан сүтүктэнним» диэбитэ. Тамара Самоновна ону дьиктиргии истибитэ. Сура Материна туох биэс сүтүктэммитин истээри: «Оччо үгүс туохтаргын сүтэртээтиҥ?» Тамара Самоновна маҥнайгы сүтүгүм диир Сура Матеревна уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Маҥнайгы кэргэммин, маҥнайгы тапталбын өлөрбүттэрэ. Мин эдэр сааспар огдообо буолбутум. Этимэ даҕаны кэргэн, таптыыр кэргэниҥ өлүүтэ улахан сүтүк, диэбитэ Тамара Самоновна. Иккис сүтүгүм ол кэргэним хаартыга сүүйэн аҕалан тарбахпар кэтэрдибит биһилэҕиттэн күндү тааһа, бриллиант тааһа сүппүтэ. Кини кэриэһэ ол этэ, бу тарбахпар кэтэрдибитэ дии-дии Сура Матильевна уҥа илиитин аата суох тарбаҕын көрдөрбүтэ. Аны санаатахпына ол бу айылаах буолуум, оҕолорбун сүтэртиирим куһаҕан битэ эбит. Сура Матильевна төһө да күндүтүн сыаналааҕын иһин, чэ ол сүтүк буоллун, диэбитэ Тамара Самоновна. Үһүс сүтүгүм оҕом, уолум Сеня. Кини өлбүтүн тыыннааҕын билбэппин, дии-дии Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута. Төрдүс сүтүгүм кыыһым Люся, ол эрээри кинини баара, баара тыыннааҕа буолуо диэн сүрэҕим бөҕөх, кинини хаалларбыт дьүөгэбэр Натааҕа эрэнэбин, оҕобун кыыспын куһаҕаннык тутуо суоҕа, хайдах да күчүмэҕэйгэ түбэспитин иһин харыстыа дии саныыбын. Сүтэрдим диирим билигин ханна баалларын сылдьалларын билбэппин диэн баран үөһэ тыыммыта. Сура Матильевна бэһис сүтүгүн тугуй? Кэргэним Сергей саатар кинини буларым буоллар, былырыын күһүн лааҕыртан тахсан баран ханна барбыта, туох буолбута биллибэт, тыыннааҕа эрэ буолуо дии санаабаппын дии-дии эмиэ хараҕын уутунан уутун соттубут. Да, кырдьык ыар сүтүктэр. Ол эрээри Сура Матеревна эн алыс айманыма. Сэрии бүттэҕинэ баҕар кинилэри булуталыаҥ. Тамара Самоновна бэйэтэ төһө да эрэммэтэҕин иһин Сура Матеревнаны уоскутаары санаатын көтөҕөөрү эппитэ. Ол дьон өлөрбүт Маҥнайгы кэргэниҥ уонна биһилэҕиҥ күндү тааһа көстүбэттэр, атын сүтүктэрин көстүөхтэрэ дии-дии Тамара Самоновна сымнаҕас ытыһынан Сура Матильевна илиитин ылан имэрийбитэ. Сура Матильевна эрэлэ эрэ Кыһыл Армия өстөөҕү кыайыытыгар сотору Тирасполь куораты босхолоотор оҕолорбун көрдүөм, баҕар булуталыам диэн этэ. Онто баара 1942 сыллааҕы сайын өстөөх сэриитэ Чернай уонна Азовскай муоралар кытылларынан Кавказ хайатыгар тиийбитэ, Донбаһы ылан Дон өрүһү туораан Волга кытылыгар Камышиҥҥа уонна Сталинградка тиийбитэ. Дойдуга улахан суостаах куттал үөскээбитэ. Сура Матеревна бу күннэргэ дьон араастык кэпсэтэллэрин истэ-истэ сүрэҕэ хаанынан ытыыра. Кини эрэ сүрэҕэ ытыа дуо, сэриилэһэр армияҕа сылдьар дьоннордоохтор бары. Сэрииттэн үтүрүллэн дойду арҕаа өттүттэн эвакуацияҕа кэлэн сылдьааччылар. Бу күчүмэҕэй күннэргэ бука бары куттаналлара. Оҕолуун, дьахтардыын, оҕонньордуун, эмээхсинниин ким тугу кыайарынан туох баардааҕынан тугу сатыылларынан фроҥҥа көмөлөһөллөрө. Күҥҥэ хаста да Совинформбюро сводкатыгар Сталинград куоракка барар уоттаах охсуһуу туһунан биэрэллэрэ. Биһиги хорсун буойуттарбыт өстөөҕү уулусса нөҥүө-маҥаа өттүттэн буолбакка, биир дьиэ иһигэр этээстэр икки ардыларыгар тиийэ охсуһаллара. Оннук сводканы араадьыйанан истэ-истэ, «Суох, суох, Сталинграды биһиэнэрэ туох иһин өстөөххө биэриэхтэрэ суоҕа» диэ диэбитэ атаҕа суох маастар. Туохтан ити курдук эрэнэҕиний? диэн ыйыппыттара атыттар. Гражданскай сэрии саҕана Колчак сэриитэ Волга өрүһү туораан Царицын куораты урут Сталинград ити курдук ааттанара күөнтээбитигэр Ленин онно Сталины ыыппыта. Царицыны Колчак армията сабардаатаҕына Москва килиэбэ суох хаалар кутталлааҕа. Сталин кэлэн Царицын оборуонатын салайбыта, Колчак армиятыгар улахан охсууну оҥорбуттара. Волга өрүс кытылыттан чугуппуттара. Ол иһин Сталин аатын ити куоракка иҥэрбиттэрэ. Билигин Иосиф Виссарионович бэйэтэ бу биһиги армиябыт кылаабынай командующайа, кини Сталинграды өстөөххө бэрдэриэ суоҕа диэбитэ. Да-да, Царицыҥҥа хотторон баран Колчак армията кэлин өрүттүбэтэҕэ, чугуйар аатыгар барбыта. Немец фашистарыгар да биһиэннэрэ Сталинградка оннук охсууну оҥоруохтарын сөп диэн ким эрэ тойоннообута. Да, дай-то бог дэспиттэрэ чаһы маастардара. Бэрт өр кэм устата биһиги хорсун сэрииһиттэрбит Сталинградка өстөөҕү кытта охсуһалларын Совинформбюро араадьыйанан биэрэрэ биллэрэрэ. Ол кыргыһыыга төһөлөөх киһи хаана тохтубута, өлбүтэ биллибэт этэ. Икки өттүттэн улахан сүтүк тахсар диэн эрэ иһитиннэрэллэрэ. Оҕолорун сүтэртээн сылдьар ийэ сүрэҕэ хайдах курдук ыалдьарын, ытыырын-соҥуурун киһи барыта өйдүүр. Сура Матильевна Штернер бу күннэргэ ытыырын-соҥуурун ким баалыа баарай, үлэлииригэр чаһы алдьаммыт механизмы уларытарыгар акка сыһарыгар эрэ санаата аралдьыйара, оҕолорун умнубут курдук буолара, онтон атын кэмигэр кини мэлдьи оҕолорун уонна Сергейин ахтара, кинилэр тустарынан саныыра. Ходик уонна будильник чаһылары син Хоп курдук өрөмүөннүүрэ, сэрии кэмэ буолан мастерскойга чаһы саппаас чаастара суохтара, кыайан өрөмүөннэммэт буола алдьаммыт чаһылары көтүртээн, олортон бүтүн чаастарын ылан атын чаһылары өрөмүөннүүллэрэ, хаамар оҥортууллара, ону үгүс маастардар сүрэҕэлдьээн дьон өрөмүөҥҥэ аҕалалларын көрөн баран ылбаттара, аккаастыыллара. Соҕотох Сура Матильевна эрэ кинилэргэ аккаастаабата, ылара, өрөмүөннүүрэ. Мүнүүтэҕэ даҕаны кини үлэтэ суох буоллаҕына оҕолорун уонна Сергейин санаан иирбэт эрэ этэ. Атын маастардар аккаастаабыт чаһыларын кини ылан өрөмүөннээн биэрэригэр махтанан үгүс клиеннэри квитанциянан төлүүллэрин таһынан киниэхэ илиитигэр харчы уураллара. Онон Сура Матильевна хамнаһын таһынан ыйга син үгүс харчыны ылара. Сэрии бүттээҕинэ дойдубар Тираспольга төннүөм, сүтэртээбит оҕолорбун төһө өр көрдүүрүм биллибэт, онон онно харчы наада буолара буолуо дии санаан кини харчы мунньан мунньунан барбыта. 1942 сыллааҕы ахсынньы уонна 1943 сыллааҕы тохсунньу ыйдар усталара биһиги армиябыт сэрииһиттэрэ кимэн киирии инициативатын ылбыттара, өстөөҕү соҕуруу фронт устатын тухары төттөрү чугуппуттара. Онтон норуот санаата ордук көтөҕүллүбүтэ. Дойду арҕаа өттүттэн өстөөхтөн куотан эвакуацияламмыт дьон бэйэ-бэйэлэри көрүстэллэр эрэ үөрэ-көтө кэпсэтэллэрэ. Фашистар сабардаабыт үгүс куораттарын, сэлиэнньэлэрин биһиги сэрииһиттэрбит босхолоон эрэллэр. Иһиттигит ини, Донбасстан эвакуацияламмыттар олорбут сирдэригэр төннөн эрэллэрин? Абыраммыт дьон, төрөөбүт төрүт буордарыгар төннөллөр. Этимэҥ даҕаны, биһиэннэр ити билигин кимэн баран иһэр тэтимнэрин ыһыктыбатахтарына, сотору биһиги да олорбут сирбитин босхолууллара буолуо. Төрөөбүт сирбитин босхолоотоллор эрэ мин манна биир да күн олоруом суоҕа, барыам дэһэллэрэ үөрэллэрэ. Биһиги сэрииһиттэрбит өстөөҕү төттөрү арҕаа чугутан эрэллэриттэн Сураа Матеревна эмиэ үөрэрэ, төрөөбүт уонна олорбут Тирасполь куората хаһан босхолонорун кэтэһэрэ, көһүтэрэ. Моисей Иосифович биһиги армиябыт хайдах кимэн киириини, өстөөҕү чугутууну саҕалаатын кытта гостинай хоһугар политическая карта Европы ыйаабыта уонна хас киэһэ аайы сэрии фронун линиятын кыһыл былаахтарынан бэлиэтиирэ. Сура Матильевна урут сир каартатыгар букатын дьаалатын ууран аахайбата, билигин хас киэһэ аайы киирэн кыһыл былаахтар төһө арҕаа диэки сыҕарыйбыттарын көрөрө, кэтиирэ. Каартаттан кини көрдөҕүнэ кыһыл былаахтар анньыллыбыт кирбиилэриттэн кини төрөөбүт уонна олорбут Тирасполь куората билигин да ырааҕа. Ону көрө-көрө кини ити былаахтары чугаһатыан, арҕаа сыҕарыйалларын түргэтэтиэн олус баҕарара. Үһүс Биир күн Сура Матильевна мастерскойга чаһы өрөмүөннүү олорон балтын Клара кэргэнэ Наум Вербицкэй курдук киһи киирбитин көрбүтэ. Суох, кини алҕаһаабатаҕа. Дьиктиргиэн иһин Наум урукку бэйэтэ бэйэтинэн кыратык ырбыт уонна баттаҕын икки чанчыктара көстө маҥхайбыттар, мунна ордук улааппыт. Наум кинини Сура Матильевна өйдөөн көрбөтөҕө, улаханнык тиэтэйэр да быһыылааҕа. Өрөмүөҥҥэ чаһыларын дьон аҕалан көрдөрөр уонна туттарар маастардарыгар Наум харытын чаһытын ууммутун уонна саҥата «Чаһым өстүөкүлэтин алдьаттым, түргэнник өстүөкүлэ олордон биэриэххит буолаарай» диэн ыйыппыта. Сура Матильевна аргыый туран Наумҥа чугаһаабыта, Наум кинини урут сөбүлээбэтин, абааһы көрөрүн билэрэ, ол эрээри аҕаһын Этли уонна балтын Клараны кинилэр оҕолорун сураһар санаалааҕа, таарыйа уолун Сеняны да детдомҥа биэрбиттэрин биэрбэтэхтэрин чуолкайдыыр баҕалааҕа. Чаһыны көрөн тутааччы маастар Наум чаһытыгар холбуйаҕа биир чаһы өстүөкүлэлэриттэн ылан кээмэйдээн көрө олорбута. Сура Матильевна ону. туһанан көһүтэн турар Наумтан аргыый ыйыппыта: «Наум, бу хантан кэллиҥ?» Наум Вербицкий соһуйбут курдук көрө түспүтэ. Кини да манна Сурааны көрсүөм эрэ дии санаабатах быһыылааҕа соһуйбута: «Аа, бу эн манна баар эбиккин дуу, дорообо? Манна тугу гынаҕыный?» диэн сураспыта. «Мин манна үлэлиибин. Эн бу хантан кэллиҥ?» «Кустанай куораттан, Иркутскайга баран иһэбин». «Кустанай, ол ханна баар куоратый, хаһааҥҥыттан онно олороҕунуй?» Сура Матильевна ыксаабыт куолаһынан сураспыта. «Армияҕа эйигин ылбатахтара дуо?» Сэрии саҕаланнаҕын үһүс күнүгэр миигин ылбыттара. 1995 сыллааҕы күһүн ыараханнык бааһырбытым. Маҥнай эвакогоспитальга сытыарбыттара, онтон Ростов-на-Дону куоракка аҕалан эмтээбиттэрэ, тиһэҕэр Казахстаҥҥа Алма-Ата куоракка аҕалан сытыарбыттара. Онно эмтээн бараннар аны сэриилэһэр кыаҕа суох диэн армия иккис группалаах инбэлиитэ оҥорбуттара. Билигин Казахстаннааҕы Кустанай куоракка баарбын, тирии собуотугар үлэлиибин. Биэс вагон имитиллибит тириини Иркутскайга атах таҥаһын тигэр фабрикаҕа илдьэн иһэбин диэн Наум Вербицкай бэйэтин олоҕун сиһилии кэпсээбитэ. Оттон дьонноруҥ ханналарый? Дьонноруҥ Миигин армияҕа ылалларыгар ол да кэннэ кинилэр Тираспольга урут олорбут дьиэлэригэр олороллоро. От ыйын саҥатыгар Бессарабкаттан командирым сорудаҕынан Одессаҕа киирэн иһэн кинилэргэ таарыйбытым дьиэлэригэр олороллоро. Алма-Ата куоракка госпитальга сытан Дальнай Востокка Суоппуйаҕа дьоммун киниттэн сураһан суруйбутум. Баҕар онно баран кинилэр олороллоро буолаарай диэн Суоппуйаттан харда туппутум. Кини суругар ийэм да, Клара да ханна баалларын билбэппин, сэрии саҕаланыыта кинилэртэн биир эрэ суругу туппутум. Ханна баалларын билбэппин. Өскөтө кинилэри булларгын эрэ хайаан да миэхэ биллэрээр диэбит этэ. Госпитальтан тахсан бараммын Орто Азияны биир гына сырыттым, кинилэри сураһа көрдүү сатаатым да булуталаабатым. Тираспольтан Кустанайга кэлэн олорор дьонтон сураспыппар кинилэри көрдөөмө, эрэйдэнимэ, олорбут дьиэлэригэр ньиэмэс буомбата таба түһэн, ол дьиэттэн туох да ордубатаҕа, онно олорооччулартан ким да көстүбэтэҕэ дииллэр. Ону мин букатын итэҕэйбэппин, кинилэр ханна эрэ сылдьаллара буолуо дии саныыбын, көрдүүбүн, дии-дии Наум Вербицкай хараҕын уутун соттубута. Мин уолум Сеня Кыыһым Люся тустарынан туох сурах истэҕиний, Сура Материна оҕолорун сураспыта. Суох, тугу да истибэппин диэн баран Наум Вербицкай баһын быһа илгистибитэ. Тугу да билбэппин. Давидзоннаах Тираспольтан эвакуацияламмыттара эбитэ дуу, суоҕа дуу, ону истибитим буолаарай, Сура Материна истиэн уонна билиэн баҕарарын сураспыта. Кини саныыра, өскөтө Давидзоннаах Тираспольтан эвакуацияламмыт буоллахтарына, Люся хайаан да кинилэри кытта сылдьара баара буолуо диэн. Давид Давидзону сэрии саҕаланаатын кытта армияҕа ылбыттара, кини ханнык эрэ байыаннай чаас штабыгар интенданныыр буолуохтаах. Оттон дьоно Тираспольтан эвакуацияламмыттарын билбэппин. Эвакуацияланнылар ини, тоҕо олорон биэрбиттэр үһү, диэбитэ Наум Вербицкай. Мин уолум Сеня сэрии буоларыгар ханна баарай, олоророй? Сурам Атерина мэлдьи саныы санаатын сүрэҕэр ыарыы буолбута ыйыппыта. Суоппуйа Дальнай Востокка көһүөхтэрин иннинэ кинини куорат детдомугар илдьэн биэрбит этэ диэбитэ Наум Вербицкай тугу билэрин. Сура Материна итини истээт хараҕа хараҥарбыта тыына кылгаабыта. Кини мэлдьи куттанар эрэ куттаныыта оҕобун Сеняны детдомҥа биэрбит буоллахтарын өлөөхтөөтөҕө диэн этэ. Онто чахчытын бу иһиттэ. Хараҕын уута бычалыйан тахсыбыта охтуом диэн куттанан истиэнэттэн тутуспута. Чаһы тааһын олордуута өр буолбат, ону Сура Матильевна бэрт үчүгэйдик билэрэ өйдүүрэ онон Онтон күһэллэн ыксаан хараҕын уутун сотто-сотто, ол олорор Кустанайгар Тираспольтан кэлбиттэр бааллар, олороллор дуу диэн сураспыта. Бааллар элбэхпит, онно Сандлердар да, Немерманнар да, Шпинердэр да кэлэн олороллор. Өстүбэһэ даҕаны аны аҕыйах хонуктааҕыта эн Шустергын элэс көрөн аһарбытым ээ. Кини онно баарын, олорорун билэр инигин диэн Наум Вербицкай ыйыппыта. Суох, Материалына итини истибититтэн улаханнык соһуйбута да, үөрбүтэ даҕаны. Суох, Сура Материна сирэйэ итийэн сүрэҕэ долгуйа түспүтэ. Тапталлааҕын Сергей Шустер туһунан кэнники кэмҥэ өллөҕө букатын сүтэрдэҕим диэн саныы сылдьара. Онто баар тыыннаах сылдьар сураҕын иһиттэ. Хайдаҕый, төһө ырбыт, дьүдэйбит көрүҥнээҕий? Мин ыраахтан кинини элэс көрөн ааспытым, улаханнык хотторбут дьүдэйбит көрүҥнээҕэ, ону көрөн ыарыһах буолбуттуу дии санаабытым, кинини кытта кэпсэппэтэҕим диэбитэ Наум. Табаарыс, чаһыгын ыл, тааһын олортум диэбитэ чаһы маастара. Наум Вербицкэй чаһытын ылан кулгааҕар даҕайан иһиллээн көрөн баран харытыгар иилиммитэ, бараары аан диэки көрө-көрө Чэ, мин тиэтэйэбин, сотору поеһым барыаҕа диэбитэ. Наум тохтуу түс, ол биэс вагон тириини Иркутскайга тоҕо иттэрэллэрий? Биһиги армиябыт Берлиҥҥэ тиийэргэ, тиийэрэ билигин да ыраах, үгүс саппыкы уллугун уонна подметкатын элэтэн түһэрэн тиийэллэрэ буолуо. Армияҕа сылдьааччылар, сэриилэһээччилэр атахтарын таҥаһын тигэр фабрика фабрикаҕа илдьэбин дии-дии Наум Вербицкэй мичээрдээбитэ. Саллаат үчүгэй, бүтүн уонна бөҕөх атах таҥастаах эрэ буоллаҕына кыайыыны ситиһэр. Сотору биһиги Тираспольбытын өстөөхтөн босхолууллара буоллар диэн баран Сура Матильевна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Биһиэннэри билигин өстөөҕү өр тулутуохтара суоҕа. Ньиэмэс саллаата уруккута булбатах кута-сүрэ Сталинград кэнниттэн тостон турар. Чэ мин хойутаары гынным, тиэтэйэбин, бардым диэт Наум Вербицкэй хапсабар мастерскойтан тахсан барбыта. Сура Матильевна күтүөтүн Наум Вербицкэйи көрсөн кэпсэтэн баран аны өйдүүр өйө, саныыр санаата Кустанайга сылдьар уонна олорор Шустер буолбута. Хайдах гынан мин ол куоракка бара сылдьыахпыный, Сергейбин көрсүөхтээхпиний, кинини булуохтаахпыный? Тираспольтан кэлбиттэр онно элбэх буоллахтарына баҕар Натаа Давидзон онно эмиэ олороро буолаарай, оччоҕо Сергейбин уонна Люсябын иккиэннэрин булуохпун сөп дии санаатыгар тэптэрэн Сура Матильевна хайдаҕын да иһин мин онно Кустанайга баран кэллэхпинэ эрэ табыллыыһы диэн быһаарыммыта. Бэйэ эрэ ол билбэт куораппар кимнээххэ тиийэн түһүөхпүнүй, олоруохпунуй, саатар өйдөөн Наумтан аадырыһын ылбакка, ыйыппакка хаалбыппын диэн кини бэйэтин бэйэтэ сэмэлээбитэ. Билигин Науму хантан булан хайдах ситэн кини аадырыһын ыйытыай, ылыай, кэмсиммитин иһин тугу да гыныа баарай. Ол күн Сура Матильевна үлэтэ үлэ буолбатаҕа, олорор ыалыгар кэлэн аһаат сыппыта, уута кэлэн утуйбатаҕа, санаата биир кэм Кустанайга этэ. Сергей тыыннаах эрээри тоҕо миигин кини көрдөөбөтүй, кини лааҕыртан тахсыбыта ыраатта эбээт, кимнээххэ олороро, тугу аһыыра буолуой, оҕолорбут тустарынан тугу эмэни кини истэрэ, билэрэ буолуо дуу, санааларын хат-хат эргитэн төттөрү-таары сыымайдаан сарсыарданан эрэ турар үлэтигэр барар кэмэ чугаһаабытын кэннэ сылайбыта буолуо дьэ уута кэлэн утуйбута. Ол да буоллар кини уруккуттан уһуктар турар кэмигэр уһуктубута, төбөтө ыаҕастаах уу курдук ыарахана, сылаата букатын тахсыбатах, инньэ да хайыай, турбута, аһаабыта уонна үлэтигэр барбыта. Бэҕэһээҥҥиттэн өрөмүөннүүр чаһытын механизмын хомуйаары гыммыта тарбахтара салҕалас этилэр. Тугу да гыныан булумна, уоскуйаары эргэ чаһы чаастарын өһүлэн сууйбута-соппута, санаата биир кэм Сергейигэр уонна оҕолоругар тартара турара. Моисей Иосифовичтан уоппуска көрдөһүөххэ Кустанайга баран кэлиэххэ диэн санаа өйүгэр көтөн түспүтэ. Хап-сабар туран мастерской сэбиэдиссэйигэр Моисей Иосифовичка киирбитэ. «Моисей Иосифович, мин биир улахан көрдөһүүлээх киирдим», диэбитэ Сура Матильевна кабинет аанын сабаат. Сура Матильевна өскөтө чаһы саппаас чааһын туһунан көрдөһүүлээх киирбит буоллахына, миэхэ ол туһунан этэ да барыма диэн баран Моисей Иосифович кириэһилэтигэр тиэрэ түспүтэ. Суох, Моисей Иосифович чаһы саппаас чааһын көрдөһөөрү гыммаппын, атыны көрдөһөрдөөхпүн. Атыны буоллаҕына истэбин, баһаалыста тугу көрдөһөөрү миэхэ киирдиҥ, дии-дии Моисей Иосифович мичээрдээбитэ. Чаһы саппаас чаһыта чааһыттан ураты тугу миигиттэн көрдөһөрдөөххүнүй диэн кэтэһэн олорбута. Мин сүтэрэн сылдьар кэргэним Кустанайга сылдьарын көрбүттэр уонна ол куоракка мин биир дойдулаахтарым эвакуацияҕа кэлэн олороллор үһү. Баҕар, мин кыыспын көрдөрө харайтара хаалларбыт дьүөгэм онно баара кыыспын аҕалбыта буолуо. Баран олорбун көрдөтөлөөрү, сураһаары гынабын. Сураа Матильевна, онон миигиттэн тугу көрдөһөрү гынаҕыный? Онно эйигин хайдах да ыытар кыаҕым суох, Моисей Иосифович ытыстарын нэлэҥнэппитэ. Суох, Моисей Иосифович, мин командировка көрдөспөппүн, аҕыйах хонукка да буоллар уоппуската аҕалыҥ, Кустанайга баран кэлиэхпин диэн көрдөспүтэ. Уоппуската диигин да, да, задача. Бу сэрии кэмигэр уоппуска диэн суох, кимиэхэ да бэриллибэт, ону бэйэҥ да билэр буолуохтааххын. Хайдах мин эйигин ол Кустанай куоракка ыытыахтаахпыный? Саатар биһи уобаласпыт да буолбатах. Кустанай Казахстан куораты букатын туспа, биһиэхэ туох да сыһыана суох, атын республика куората. Моисей Иосифович биһиги мастерскойбут ханнык да байыаннай сакааһы толорбот байыаннай да собуот буолбатах, ханнык да обороннай суолтата суох. Өскөтө мин кэргэним уонна оҕолорбут сүтэртээбэтэҕим буоллар, кинилэри онтон булуталыам дии санаабатым буоллар, кырдьыгын этэбин, уоппуска эҥин диэн көрдөһүө суох этим дии-дии Сура Матильевна ааттаспыта көрдөспүтэ. Да, Сура Матильевна, төһө да мин эһигини аһыммытым иһин ыарахан задачаны миэхэ биэрдигит. Арай уоппуска эҥин диэбэккэ хайдах баарынан сэрии сылларыгар сүтүртээбит кэргэммин уонна оҕолорбун көрдө Казахская республика Кустанай куоратыгар баран кэлэрбин көҥүллээҥ диэн суругунан көрдөстөххүнэ хайдах буолуой? Моисей Иосифович хайдах да сүб Хайдах сүбэлиигит да мин ол курдук суруйуом, миэхэ уон хонукта көҥүллээҥ. Сура Матильевна ытамньыйа-ытамньыйа көрдөспүтэ. Хаһан барыаххытын баҕараҕытый? Хаһан диэн күн бүгүн да барыа этим. Ити мин эппитим курдук хайдах баарынан сайабылыанньата суруйуҥ. Мин облпромкомбинат салалтатыттан көҥүллэтэн эрэ баран эһигини ыытар кыахтаахпын. Билигин бэйэҕит билэҕит сэрии кэмэ кытаанах кэм. Мээнэ киһи онно-манна сылдьыбат, барбат-кэлбэт, диэбитэ Глузман. Хаһааҥҥыттан уон хонугу көҥүллээҥ диэн суруйабыный? Сура Материна хараҕын уутун сотто-сотто ыйыппыта. Уонча хонуга суох кыайан быһаарыллыбата буолуо. Бүгүн онус чыыһыла дии. Чэ, Бу ый сүүрбэһис күнүттэн барарга көрдөс. Хайа сахха Кустанайга барара быһаарыллыбытын курдук Сура Матильевна үөрбүтэ, санаата көтөҕүллүбүтэ. Сонно Глузман остуолугар олорон сайабылыанньа суруйан биэрбитэ. Ону ылан Моисей Иосифович сыттык саҕа улахан саһархай тирии бартыбыалыгар уктан кэбиспитэ. Сура Матильевна билигин сэрии кэмэ бэйэҕит да бэрт үчүгэйдик билэҕит фронт уонна тыыл биир кэлимсэ буолан өстөөҕү утары охсуһар кэммит. Билигин биирдии үлэһит күннээҕи нуорматын биир да солкуобайынан аһары толордоҕуна, ол фроҥҥа биир снаряд эбэтэр граната буолан тиийэр. Онон Сура Матильевна барыаҥ иннинэ күннээҕи нуормаҕын аһары толордоххуна эрэ табыллар диэбитэ. Моисей Иосифович төһө да күүһүм төһө күүһүм кыайарынан урут да үлэлиирим, билигин да үлэлиэм, былааммын аһары толоро сатыам диэн Сура Матеревна бигэ тылын биэрбитэ. Кырдьык бу күннэргэ от ыйын 12 күнүттэн ыла биһиги хорсун буойуннарбыт Рязанскай, Брянскай уобаластар уонна Украина үгүс сирин өстөөхтөн босхолообуттара. Биһиги буойуннарбыт кимэн киириилэрэ күүһүрэн өстөөх улахан бөлөхтөрүн төгүрүйтэлээн ыла-ыла үлтү кумалаан эрэр кэмнэрэ этэ. От ыйын 24 күнүгэр Моисей Иосифович Глузман чаһы маастарын Сура Матеревна Штернери ыҥыран ылан эппитэ. Бэркэ саараан баран облпромкомбинат салайааччыта эһиэхэ сэрии дьалхааныгар сүтэртээбит кэргэҥҥитин уонна оҕолоргутун көрдүү Казахскай Республика Кустанай куоратыгар уон хонукка баран кэлэргитин көҥүллээтэ, диэн Сура Матильевнаны үөрдүбүтэ. Бу күнтэн ыла Сура Матильевна Кустанайга барарга бэлэмнэнэн тэринэн барбыта, баҕар, Сергейбин уонна оҕолорбун булуталаатахпына хатыам диэн сберкассаҕа уурбут харчытын барытын устан ылбыта. Баҕар, дьоммун булан антах кинилэр Олоро сирдэригэр хаалыам, онтон төрөөбүт сирбитигэр Молдавия барыахпыт дии санаан таҥаһын-сабын барытын хомуммута. Ол курдук тэринэн от ыйын бүтүүтэ сэрии дьалхааныгар сүтэртээбит кэргэнин уонна оҕолорун көрдүү Казахскай Республикаҕа Кустанай куоракка уон хонукка барара көҥүллэннэ диэн ыспыраапка ылан поеһын айанныырга билиэт атыылаһан Поеһынан айанныырга билиэт атыылаһан, мастерской бухгалтериятыттан расчеттаһан барбыта. Илиҥҥи Сибиир Зима куоратыттан Кустанай ырааҕа, онуоха эбиитин Прокопьевскайынан, Барнаулунан, Павлодарынан, Акломинскайынан уонна Адбасарынан быһа барар тимир суол Кустанайы таарыйбата. Онтон күһэллэн төгүрүйэ суолунан Новосибирскайынан, Омскайынан, Петропавловскайынан, Курганынан, Челябинскайынан уонна Троицкайынан эргийэн Кустанайга тиийэр суолунан барбыта. Үс хонуктан ордук айаннаан Сура Матильевна Тобол өрүс кытылыгар турар Кустанай куоракка тиийбитэ. Ол кэмҥэ Кустанай кырата, үксэ иккилии эрэ мэндиэмэннээх мас дьиэлэрдээҕэ, хотугу Казахстан сирэ буолан климатын эйгэтэ Сибииртэн туох да уратыта суоҕа, ото-маһа биирдэрэ. Поезд Кустанайга сарсыарда ыал туруута кэлбитэ, онон Сура Матильевна манна вокзал буфетыгар киирэн биир булочканы кытта чэй ылан испитэ, дьонтон ыйдаран куорат ырыынагар барбыта. Ырыынакка дьон саҥа кэлэн мустан эрэрэ, ас атыылааччылар туспа стойкалаахтара, таҥас-сап атыылааччылар эмиэ туспа анал миэстэлээхтэрэ. Аа-дьуо дьону-сэргэни көрө-көрө кини манна сылдьыбыта, ас атыылааччылар үгүстэрэ олохтоох дьон казахтар быһыылаахтара, атыылыыр астара Бараан этэ, чохочута, быара уонна курдьуга диэн бараан сыалаах кутуругун быһан атыылыылларын ааттыыллар. Сорохтор сайын үгэнэ буолан оҕуруот аһынан эмиэ эргинэллэрэ. Оттон атыылаһааччылар үгүстэрэ эвакуацияҕа кэлэн сылдьар украинецтар, белорустар, еврейдэр быһыылаахтара. Сура Матильевна өрүс соҕус бу дьон ортолоругар буккуһан баҕар билэр киһибин көрсөөйөбүнүй диэн көрө-истэ сылдьыбыта. Ол сылдьан Лиза Черскаяны маарынныыр дьахтар бараан этин атыылыыр казах иннигэр туран эти тала көрө турарыгар кэлэн тоҕоноҕуттан тардыбыта. Дьахтар эргиллибитигэр көрбүтэ чыҥха атын эбит. «Бырастыы гынын, мин Лиза турар дуу диэммин», диэбитэ Сура Матильевна. Кини алҕаһаан тоҕоноҕор аспыт дьахтары көрө, көрөн эрэ кэбиспитэ тугу да саҥарбатаҕа. Онтон биир сиргэ ити Соня Вербицкая сылдьар диэн биир дьахтары былаачыйатыттан тардан тохтоппута букатын атын билбэт дьахтар этэ. Тираспольтан кэлбиттэртэн биирдэстэрин да манна көрсүмээри гынным диэн Сура Матильевна санаата түһэн сырыттаҕына ким эрэ кинини ойоҕоско аспыта соһуйан көрө түспүтэ Лиза Черская ымайыаҕынан ымайан кинини көрөн турара. «Сурочка, эйигин чаас аҥарыттан ордук кэм устата батыһа сырыттым ээ. Сура дуу, атын дьахтар сылдьар дуу диэммин хантан бу кэллиҥ?» «Сибииртэн, Зима куораттан. Бу сарсыарда поеһынан манна кэллим. Лиза, эйигин эн эт атыылаһа турар дии санааммын биир дьахтары кэнниттэн көрөн алҕаһыы сырыттым ээ. Хата бэйэҥ миигин көрөҥҥүн буллуҥ. Тираспольтан манна төһө элбэххитий?» Элбэхпит. Арай эн аҕаһыҥ Этил уонна балтыҥ Клара оҕолорунаан суохтара. Клара кэргэнэ Наум манна соҕотоҕун сылдьар диэн Лиза кэпсээбитэ. Науму көрсүбүтүм. Кини армияҕа сырыттаҕына Кларалаах олорор дьиэлэригэр немец буомбата таба түспүт үһү буолбат дуо? Ону билэр инигин Сура Матильевна ыйыппыта. Суох, ол мин оҕобунаан Ромалыын Тираспольтан эвакуацияламмыт кэннэ буолбут үһү. Клараны бииргэ барыах диэн ыҥыра сатаан кэбиспитим ээ. Хата кини холкута бэрт этэ, биһиэннэрэ өстөөҕү кыраныыссаны туоратыахтара суоҕа диирэ. Уонна кини бардахпытына Наум биһигини булуо суоҕа диэн куттанара. Ол иһин олорор дьиэтиттэн ханна да барыан баҕарбата, диэбитэ Лиза. Ол эрээри мин ити этэллэрин букатын итэҕэйбэппин, ханна эрэ бу диэки сылдьаллара буолуо дии саныыбын. Дьоно оннук буолбуттарын Наум эмиэ итэҕэйбэт. Кини ити эн этэриҥ курдук дьонум ханна эрэ бу диэки бааллара буолуо, мин кинилэри булуом диэхтиир. Ол эрээри Сура Матильевна куһаҕан дэҥ кэриэтэ сымыйа буолааччы. Кырдьык туох эрэ буоланнар, кинилэр бу диэки биллибэттэр, көстүбэттэр диэн баран Лиза үөһэ тыыммыта. Хата эн сиэнньэҕин кинилэр ылбатахтара үчүгэй. Ылбыттара буоллар кинилэри кытта бииргэ диэн баран Лиза хараҕын уутун соттубута. Оҕом Сеня ханна баара туох буолбута биллибэт буолбат дуо? Аны Сура Матильевна ытамньыйбыта. Сеня баара, сылдьара буолуо. Эвакуацияланыам иннинэ Этыллыын киирэн детдомугар кинини көрсөөрү бара сылдьыбыппыт. Детдом онно хайа-сахха эвакуацияламмыт этэ, суохтара. Оҕом сордоҕо детдомҥа биэрбиккит. Кини ханна эрэ өлөөхтөөтөҕө, Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута, кыатамматаҕа ытаан барбыта. Сурочка, ытаама, аньыы даҕаны туох буолан ытыыгыный? Эн сиэнньэҥ детдом оҕолорун кытта сырыттаҕа дии. Ити эн этэриҥ курдук эвакуацияламмыт да буоллахтарына оҕобун ким көрүөй, кинини ким көмүскэһиэй? Ханна эрэ илдьэн бырахпыттара буолуо, өлөөхтөөтөҕө дии-дии ытаабыта. Кэбис Сура Матильевна инньэ диэмэ, Сеня детдомҥа бэрт үчүгэйдик сылдьара, биһиги киниэхэ кэһиибитин ас аҕалбыппытын топпун, манна биһигини тута аһаталлар диэн ылымаары гыммыта. Сабыыс саҥа таҥастааҕа бэрт ыраастык үчүгэйдик детдомҥа оҕолору туталлар эбит этэ диэн Лиза кэпсээбитэ. Сура Матильевна итини истэн хайдах эрэ уоскуйбут курдук буолбута, хараҕын уутун соттубута, баттаҕын көннөрүммүтэ. Онтон Лиза сирэйин-хараҕын одууласпахтаан баран, «Натаа Давидзон ханна баарын истибитиҥ дуу, билэриҥ дуу буолаарай?» диэн ыйыппыта. Лиза Черскэй сирэйин-хаана тоҕо эрэ уларыйа түспүтэ, туох да диэн булбатах курдук буолбута, онтон тоҥуй баҕайы куолаһынан «Кинини ханна эрэ бу диэки дьон көрсүбүт, көрбүт сурахтаахтар» диэбитэ уонна хайдах эрэ бабат диэбиттии Ханна кини баарын, кимнээх көрсүбүттэрин кэпсииллэрин билбэтим ээ, сураһан да көрбөтөҕүм диэбитэ. Мин кыыһым Люся кинилэри кытта сылдьарын хата истибитиҥ буолаарай? Сура Матильевна кыыһын Люся туһунан үөрүүлээх сураҕы истээри ыйыппыта. Чуолкайын билбэтим ээ. Эн кыыһыҥ Люся туһунан тугу да кэпсээбэттэр дии. Арай ити Натан Давидсон били Давид Давидыттан сиэнэ аара ханна эрэ Украинаҕа өлбүт диэх курдук кэпсээн эрэллэр диэбитэ Лиза. Оо, аньыы-аньыы, ол сиэнигэр Натаа сүрэҕин туттарбыт оҕото этэ, диэн баран Сура Матильевна дьүөгэтин Натааны аһынан хараҕын уутун кыамматаҕа. Сура Матильевна, эн кинини Натааны аһыныма, диэбитэ Лиза тоҕо эрэ тоҥуй куолаһынан. Тоҕо? Тоҕо кинини аһыннарбаккыный? Сура Матильевна дьиктиргээн ыйыппыта. Натаа Давидзон куһаҕан дьахтар, киһи аһыммат дьахтара. Кэбис, Лиза ити курдук кини туһунан этимэ, сүтүктээх сүрэҕэр баастаах киһи аһынымтыа буолар диэччилэр. Мин үгүс сүтүктээх буоламмын сүрэҕим ыалдьар эрэйдээҕи аһынабын. Сураа, ону мин баалаабаппын, кыһалҕалаахтык олорор эрэ киһи атын киһини кыһалҕатын өйдүүр диэбитэ Лиза. Сураа Матильевна, манна кэлэҥҥин кимнээххэ түстүҥ дуу, олороҕун дуу? Суох, кимнээххэ түһүөхпүнүй, бу сарсыарда этэбин эбээт, поеһынан манна кэллим диэн, диэбитэ Сура Матильевна. Оччоҕо биһиэхэ барыах, тесноте да не в обиде диэччилэр буолбат дуо? Төһө да олорор хоһум сыыһа, кыараҕаһын иһин хайдах эмэ хонуохпут диэн Лиза Черская Сура Матильевнаны бэйэтигэр ыҥырбыта. Төрдүс Кырдьык, ырыынакка сурааҕа эппитин курдук Лиза Черская бэрт кыракый хоско оҕотунаан Ромалыын олороллоро. Кинилэргэ биир ыалтан кыракый хоһу ылан биэрбиттэр, хосторугар биир кырабаат, кыракый остуол, икки олоппос эрэ бааллара, турар да кыахтаахтара. Лиза Уола Рома сэттэлээҕэ, кинини көрө-көрө Сура Матильевна иһигэр кыыһын Люсяны саныыра. Люся эмиэ манныга буолуо, кинилэр биир күн төрөөбүттэрэ. Киэһэ утуйалларыгар Лиза хоноһотун ханна да сытыырын булбатаҕа. Хайыай, кини Сура Матильевнаны кытта бииргэ хоонньоһон утуйарга быһаарыммыта. Таһырдьа ыал кыһыҥҥы оттук мастарын кыстыыр сарайдарыгар Ромаҕа орон оҥорон онно утуппута. Бу түүн Сура Матильевна уонна Лиза Черская бэрт өр утуйбатахтара, былыргыны-аныгыны ахтан түөрэн кэпсэппиттэрэ, ол түмүгэр Лиза эппитэ: «Сура Матильевна, билэҕин дуо, Сергей Шустер манна баарын олорорун?» «Ханна? Кимнээҕи кытта олороруй?» Сура Матильевна иилэ хабан ылан ыйыппыта. «Кимнээхтэри кытта диэн урукку кэргэнин Бетяны кытта холбоһон олороллор, дьонноруттан туспа». Сураа Матильевна итини истэҕэ хайдах эрэ тыына кылгаабыта, сүрэҕэ күүскэ мөхсүбүтэ, сирэйэ итийэ түспүтэ. Кырдьыга, кини Сергей туһунан итинник эрэ истиэм диэн күүппэт да көһүппэт да этэ. Сүүрбэттэн тахса сыллааҕыта бырахпыт, хаалларбыт кэргэнин кытта хайдах холбоһуон сөбүй? Ол аата миигин бырахпыт, хаалларбыт диэн иһигэр абаккара санаабыта. Сергей манна баарын Наумтан истэн кини манна көрдөһөн-ааттаан үлэтиттэн көҥүллэтэн кэлбитэ. Онто ити баар, урукку кэргэнин Биэсэни кытта холбоспуттар. Ол да иһин кини миигин көрдөөбөтөх эбит диэн Сергей Шустерга таала кырыыламмыта, быара биилэммитэ. Ол эрээри хайыай, сокуоннай кэргэниттэн Сергейи кини күүһүнэн кэриэтэ былдьаан ылан кэргэн оҥостон сылдьыбыта буолбат дуо? Киниттэн Сергейи урукку сокуоннай кэргэнэ былдьаатаҕа ыллаҕа дии. Суох, Сура Материна итини кытта хайдах да эйэлэһиэн сөбүлүөн сөбүлүөн баҕарбата. Абаккарбыт уордайбыт омунугар күн сарсын Сибииргэ олорбут үлэлээбит зимабар төннөбүн диэн быһаарыммыта. Өр соҕус Сура Матильевна хараҕын быһа симэн саҥата суох таалан сыппыта. Лиза киниэхэ Сергей Шустер туһунан эмискэччи этэн, кэпсээн кэбиспитин кэмсинэн эмиэ тугу да саҥарбатаҕа. Сарсыарда эрдэ тураммын вокзалга билиэт атыылаһа барыам. Тоҕо манна кэлбитим буолуой, итини истээри дуо? Олорбутум курдук онно Сибииргэ олорбутум буоллар ордук этэ дии санаата санаабыта. Туохха да тэҥнэбилэ суох киһиэхэ дьол, үлэ эбит. Алдьаммыт чаһын өрөмүөннээн хаамар бириэмэни көрдөрөр гыннахпына хайдах курдук дьон үөрэрий, бэйэм астынабыный, дуоһуйабыный. Миигин туох да идэҕэ үөрэппэккэ дьолбун быспыт аҕам эбит. Кини миигин олус таптаан атаахтатан тугу да үлэлэппэккэ, туохха да үөрэппэккэ, куколка курдук тутан дьолтон миигин муннарбыт дии санаабыта. Тугу гыныахпын сөбүй? Сергей Сергейи көрсүбэккэ, кинини бэйэтин кытта кэпсэппэккэ барарым табыллыа дуо? Кэлэ сылдьыбыппын дьон билиэ, истиэ, туох диэхтэрэй? Куттанан саатан куоппут, төннүбүт диэхтэрэ. Суох, хайаан да көрсөн, кэпсэтэн тугу кини туһунан саныырбын барытын этэн баран төннүбүтүм ордук. Ити санаатыттан эрчимирэн Сура Матильевна оронугар эмискэ күүскэ эргиллибитэ, Лиза онтон уһуктубута. Сура, утуйа иликкин дуо? Суох, Лиза, утуйбакка сытабын. Ол Сергей Шустер урукку кэргэнигэр Петяҕа тапталаах хаттаан көппүт үһү дуо? Уларыйан хаалбыт куолаһынан сураспыта. Ким билэр, хайдах буолбуттара буолла. Холбоһон олорорун олороллор, кырдьыга мин Петя эбитим буоллар бэйэбэр кинини чугаһатыа суох этим, диэбитэ Лиза. Сура Матильевна тугу да саҥарбатаҕа, дьүлэй киһи курдук истэн эрэ кэбиспитэ. Тугу саҥарыай, бэйэтэ Сергей Шустеры былдьаан ыла сылдьыбыта. Билигин онтун былдьаттаҕа дии. Кырдьыга, кини арыгытынан, аһынан кучуйбатаҕа буоллар, баҕар, Сергей Шустер Бетитнаан күн бүгүнүгэр диэри олоруохтара этэ. Сура Матильевна сарсыарда тураат куорат ырыыныгар барбыта. Баҕар, Сергей кэлиэҕэ кинини көрсөн саап пат сирэйин көрөн баран барыым мантан дии саныыра. Тиийбитэ атыылааччылар да атыылаһааччылар да үгүстэрэ. Ол дьон ортолоругар Сергей Шустер холбоҕор көхсө көстүбүтэ. Ону көрөөт Сура Матильевна сирэйэ итийэ, кытара түспүтэ, сүрэҕэ күүскэ мөхсөрө. Ол эрээри киниэхэ ыкса чугаһаабатаҕа. Дьон кэнниттэн саһа былаастаан ыраахтан чуҥнаан кэтии көрө сылдьыбыта. Баҕар кэргэнинээн Биэчэлыын кэлэ сылдьара буолуо диэн дьиксинэрэ. Суох Сергей соҕотоҕун сылдьар быһыылааҕа. Көстөр дьүһүнэ улаханнык уларыйбыт, дьүдэйбит, уҥуоҕа намтаабыт курдуга. Кэргэнэ Биэчэ аһаппат баҕайыта дуу, тоҕо ырбыта дьүдэйбитэ сүрэй дии санаабыта. Кинини көрбөтөҕө сэттэ аҥаар сыл буолла. Бэйэтэ да уларыйдаҕа кырыйдаҕа. Ону киһи бэйэтэ билбэт, өйдөөбөт үгэстээх. Арай сиэркилэҕэ эрэ көрүннэҕинэ кини ону билэр. Сура Матильевна бэрт өр чуҥнаан кэтээн сылдьан баран аргыый улам улам чугаһаан дьэ Сергейгэ кэлэн кэккэлэспитэ. Ол кэмҥэ Сергей биир казахтан бараан этин атыылаһаары тала сыымайдыы турара. «Биэтэҕэр эмиһиттэн, сыалааҕыттан талан атыыластаҕыҥ дии» диэбитэ Сура аргыый соҕус долгуйбутуттан кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан. Сергей Шустер бүргэһинэн ойоҕоско тэһэ астарбыт курдук эмискэ ходьох гына түспүтэ уонна эргиллэн кинини көрбүтэ. Хаана-сиинэ уостубут, сирэйэ өссө ордук кубарыйарга дылы буолбута. Онтон сурааны көрөөт билбитэ, сирэйин хаана кытарбыта биллэр-биллибэт буолан, көстөр чачархай хааһа оппуоханан туора сотуталаабыт курдук туртайан көстүбүттэрэ. Утаа соҕус уолуйан хаалан айаҕын оппоччу атан, чалбах курдук күөх хараҕынан көрөн чыпчылыҥныы турбута. Тылгыттан маттыҥ дуу, тоҕо тугу да саҥарбаккыный? Сура Матильевна тимир-тамыр курдук ыйыппыта. Сура, Сура эн манна баар эбиккин дуу? диэн сиргэ саҥаллайбыта. Миигин өлбүтэ буолуо диэн биэтэҕэр төннүбүтүҥ дуо? Сура, сэрии буолуон иннинэ хаайыттан босхоннорбун эрэ эйиэхэ Тираспольга төннөр санаалааҕым. Ону бу сэрии туран лааҕыртан тахсан ханна да барар барарбын булумна сылдьан. Үөрүүгүн кытта Петяҕын булбутуҥ дуо? Төһө дьоллоохтук кинини кытта олороҕунуй? Эн ханна бааргын, сылдьаргын билбэт этим. Хаайыттан доруобуйам мөлтөөн ыарыһах буолан тахсыбытым. Бэйэм бэйэбин көрүнэр харанар кыаҕым суоҕа. Эт атыылаһаары таламастыы тураҕын дии. Эти ылаҕын дуу, суох дуу диэбитэ Сура Матильевна. Суох, суох, эт атыыласпаппын диэн Сергей булкуллубута мух-мах буолбута. Чэ, оччоҕо ханна эрэ баран кэпсэтиэх диэбитэ Сура Матильевна. Оо, ол онно дьиэ көлүгэр сөрүүн соҕус сиргэ баран кэпсэтиэх дии-дии Сергей Шустер дьон ортотуттан тахсан дьиэ көлүгэр тиийэн, кураанах дьааһыктары булуталаан аҕалтаан олорбуттара. Утаа соҕус саҥата суох сирэй-сирэйдэрин одууласпыттара. Оҕолоргун сураһыаххын да баҕарбаккын дуу, Сура Матильевна тоҥуй куолаһынан ыйыппыта. Лааҕыртан босхолонон тахсан бараммын сэрии буолуон аҕай иннинэ эн сууттаммыккын, хаайыллыбыккын истибитим. Оҕолор кимнээххэ хаалбыттарай? диэн сотору-сотору көхсүн этиппэхтээн күөмэйин чөллөрүтэ-чөллөрүтэ сураспыта. Кыыспытын Люсяны дьүөгэбэр Натаа Давидзоҥҥа хаалларбытым. Уолбутун Сеняны аҕаспар Этелга хаалларбытым да кинини детдомҥа туттарбыттар дии-дии Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута. Натаа Давидзон сураҕа бу диэки кэлэн ханна эрэ олорор үһү. Кини ханна баарын олорорун истибитиҥ буолаарай? Суох, кимтэн эрэ истибитим да өйдөөбөппүн диэбитэ Сергей. Мин сууттаммыппын, хаайыллыбыппын кимтэн истибиккиний? Биэтэ кэпсээбитэ. Үөрэрэ, сэтэриирэ буолуо, Сура Матильевна абаккарбыт куолаһынан ыйыппыта. Кинилэр күтүөттэрэ Шильман акт оҥорон сууттаппыта. Киниэхэ Нимерманнар эппит буолуохтаахтар. Сура буруйа суоҕуҥ буоллар, ол Шильман да эйиэхэ өстүйэ сылдьар Нимерманнарыҥ да тугу гыныахтара суох этэ. Тугу да гыныахтара суох этэ, диэбитэ Сергей Шустер. Көмүскэс, көмүскэ-эс, күтүөттэрэ буолан бараҥҥын көмүскэһиминэҕин диэн Сура Матильевна эҕэлээхтик эппитэ. Сергей Шустер тугу да саҥарбатаҕа. Кырдьыга Сура балык сыанатын үрдэтэн да атыылаабыт буоллаҕына, икки кыра оҕолордоох дьахтары биир дуу, икки дуу сылга услуобунайдык суутууруох уураахтыан сөбө. Ону кини туһугар кыра оҕолордооҕун учуоттаабатахтар, биир сылга күһэлэҥ үлэҕэ уураахтаабыттар. Онон хайаан да өстөһөр немельманнар суукка сабыдыаллара баара чахчы этэ. Сергей Шустер ити курдук эргитэ санаан баран Сурааны улаханнык аһыммыта. Төрөппүт сүрэх икки оҕолорун сүтэртээн ханна баалларын билбэккэ сылдьара ыараханын өйдүүрэ. Хайдах эмэ ону намыратаары Сергей олорбохтуу түһэн баран эппитэ: «Сурочка, хайда эмэ гынан оҕобутун Сеняны көрдөөн көрүөхпүт, баҕар кинини булуохпут» диэбитэ. Сергей соҕотох уолун Сеня эрэ туһунан эппитин кинини эрэ көрдөөн көрүөхпүт диэбитин Сура Матильевна сүөргүлүү истибитэ, ол эрээри сонно тута кини санаабыта кыыспытын Люсяны кини билбэт, көрбөтөҕө даҕаны, ол иһин ити курдук эттэҕэ. «Эн Бесяны кытта олорор буолбаккын дуо? Уонна хайдах оҕобутун Сеняны көрдөөн көрүөхпүт диигиний?» диэн Сура Матильевна өй ылан ыйыппыта. «Сурочка, ээ, эн миигин сэмэлээмэ уонна буруйдаама. Бэйэбин кыайан көрүнэр кыаҕа суох буоламмын. Эн ханна бааргын сылдьаргын билбэт этим. Ханна да барар сирим суох буолан Бесяны көрсүбүтүм. Билигин эн көһүннүҥ. Уруккубут курдук бииргэ олоруох, оҕобутун Сеняны көрдүөх», дии-дии Сергей хараҕын уутун соттубута. Сергей ити этиитэ Сура Матильевна сүрэҕин манньыппыта. Ыарыһах буолан лааҕыртан тахсан урукку кэргэнин көрсөн киниэхэ кэлиминэ ханна барыай, Петя буруйдаах, кини бэйэтигэр Сергейи чугаһатыа суохтаах этэ. Ол эрээри кини даҕаны дьахтар буоллаҕа дии, Сергей ыарыһаҕын дьүдьэйбитин көрөн аһыннаҕа дии санаабыта. Уларыйбыт куолаһынан Сура Матильевна эппитэ: «Сергей, миигин кытта бииргэ барсаары гынаҕын дуо?» диэн. «Ханна? Эн ханна олороҕунуй?» Мин Сибииргэ Зима куоракка, онно чаһы өрөмүөннүүр мастерскойга үлэлиибин. Сурочка, миигин баалаама, Сибииртэн сүрэҕим саллыбыта бэрт. Ол Зима куорат тимир суолун станциятыгар вагоҥҥа мас курустаппыттара. Онтон тыаҕа таһааран биир сыл кэриҥэ мас кэрдиитигэр үлэлэппиттэрэ. Тымныыта бэрдэ, тоҥон сор бөҕөнү көрбүппүт. Оччоҕо эн эт, ханна баарабытый? Мин эйигин кытта ханна баҕарар барарга бэлэммин, диэбитэ Сура Матильевна. Ханна? Ханна барыахха сөбүй? Манна Кустанайга олорорбут табыллыбат. Арай ичигэс сиргэ Андижаҥҥа барыах. Мин онно биир ыалга олоро сылдьыбытым. Баҕар, ол диэкиттэн оҕобутун Сеняны булуохпут. Тираспольтан эвакуацияҕа кэлбиттэр онно эмиэ бааллар, диэбитэ Сергей Шустер уонна Сура Матильевна илиитин харбаан ылбыта, ыбылы туппута. Оо, ол Сура Матильевна сүрэҕин уулларбыта. Киниэхэ билигин бу Сергейтэн ордук кэрэ чугас ким да суоҕа. Бөтө бэрдэрэн олорбохтуу түһэн баран таптыы хараҕынан Сергейи көрө-көрө «Барыах, субу бүгүн да барыах» диэбитэ уонна хапсыччы хаппыт иэдэһиттэн ууруу охсон ылбыта. «Барыах, Сурочка, барыах, таҥаһым сыыһын мин хомунарым диэн өр буолуо баара дуо?» Сергей Шустер бэрт улгумнук сөбүлэспитэ. «Оччоҕо Сергей сип-сибилигин тимир суол вокзалыгар барыах, билиэппитин атыылаһыах уонна» диэбитэ Сураб Васильевна. «Барыах» диир Сергей уонна ойон турар. Сонно кинилэр тимир суол вокзалыгар барбыттара. Бу күн Андижаҥҥа барар поездка билиэт ылбыттара, вокзалтан тахсан тохтообуттара, билигин ханна барабытый диэбиттии сирэй-сирэйдэрин көрсүбүттэрэ. Турбахтыы түһэн баран Сура Матильевна таптыы хараҕынан Сергейи көрө-көрө «Сережа, бараҥҥын таҥаскын ыл уонна Лиза Черскаяҕа кэл, мин онно көһүтүөм» диэбитэ. Сөп-сөп, Лиза Черская ханан олорорун өйдөөбөппүн ээ дии-дии Сергей мэлээриччи көрүтэлээбитэ. Сура Матильевна киниэхэ бэрт чуолкайдык ыйан биэрбитэ, кинилэр ити курдук кэпсэтэн үлэһэн арахсыбыттара. Сура Матильевна сүтүктэриттэн биирдэстэрин булан Андижан куоракка баран бииргэ олорор буолбуттарыттан үөрэн санаата көтөҕүллэн сүүрэр-хаамар икки ардынан Лизаҕа кэлбитэ. Олбуор иһигэр муннукка турар сайыҥҥы куукунаҕа Лиза күнүскү астарын астыы бэлэмнии сылдьара. Сура Матильевна икки имин хаана тэтэрэ кыыһан буһан тиритэн кэлбитигэр «Сурочка куораттан туора үчүгэй сонуннаах кэллиҥ ээ быһыыта» диэбитэ. «Сергейи, Сергейбин көрүстүм, кини манна кэлиэх буолла» диэбитэ үөрбүт-көппүт куолаһынан. «Тоҕо? Ол тоҕо Сергей Шустер манна кэлэрий?» Лиза сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйыппыта. «Малын хомунан манна кэлэр. Биһиги уруккубут курдук холбоһобут, бииргэ олорор буоллубут», дии-дии Сура Матильевна үөрбүтэ көппүтэ. «Сура», диэбитэ Лиза Черская тоҥуй куолаһынан, «тугунан кини эйигин бу курдук абылаата? Эн суоххуна, Петятын кытта. Билигин эйигин көрсөөт эйиэхэ кэлэр. Эһигини иккиэҥҥитин манна хоннорор мин кыаҕым суох. Утуйар кырабааппын эһиэхэ биэрдэхпинэ, бэйэм ханна сытыахпыный, утуйуохпунуй? Лиза, куттаныма, биһиги манна хоммоппут. Ханна хонуоххутуй? Мантан бу куораттан барабыт. Атын сиргэ барабыт. Сура Матильевна кинилэр атын сиргэ ханна баралларын эппэтэҕэ. Петя аны Сергейин сүтэрэн Лизаҕа кэлэн сураһыаҕа диэн дьиксиммитэ. Ол курдук быһаарсыһа оҕустугут? диэн Лиза билигин да сөбүлээбэт куолаһынан ыйыппыта. Да, сөбүлэстибит. Сотору соҕус тиритэн-хорутан Сергей Шустер кэлбитэ кини кыра соҕус суумка тутуурдааҕа, онтон ураты туга да суоҕа. Сура Матильевна эмиэ тиэтэл муҥунан хомуммута, Лиза ас киллэрэн остуолугар ууран баран «Кэлиҥ, олоруҥ, аһааҥ» диэн Сура Матильевнаны уонна Сергей Шустеры ыҥыртаабыта. Тиэтэйэр-саарайа аһыы олордохторуна Лиза олорбохтуу түһэн баран Сергей Шустертан ыйыппыта: «Бараргытын Петя билэр дуо?» диэн. «Суох, билбэт. Кини билигин үлэтигэр сырыттаҕа дии, кэргэниттэн баран эрэр эрэрин туохха да уурбат курдук Сергей Шустер хардарбыта. Тугу да киниэхэ биллэрбэккэ уоран бараҕын дуу? Саатар эйигиттэн бардым, аны миигин көһүтүмэ, сүтүктээмэ диэн саппыыска да хаалларыа эбиккин диир Лиза сэмэлээбит курдук Сергей Шустеры көрө-көрө. Лиза ити эппитин истээт Сура Матильевна сирэйэ кытара түспүтэ уонна Сергей туох диигиний диэбиттии кини сирэйин хараҕын одууласпыта. Тоҕо саппыыска хаалларбакка барыахпыный? Бардым диэн суруйдум. Бардым диэн соҕотоҕун биир тылы суруйдуҥ дуо? Лиза ыйыппыта. Эйигин кытта аны олорбоппун, атын сиргэ көстүм, аны миигин көрдөөмө диэн саппыыска суруйан остуолга хааллардым диэбитэ Сергей Шустер. Итинтэн ураты атын туох да кэпсэтии суоҕа, Сура Матильевна уонна Сергей Шустер аһаан бүтэн тимир суол вокзалыгар бараары ыксыыллара. Кинилэр сыыһа-халты таҥнаннар малларын тутан тахсаары туран Сура хараҕын уутун сотто-сотто Лизаны кууспута. «Лиза, баһыыба, хоннорбуккар, үчүгэйдик көрсүбүккэр, аһаппыккар» диэбитэ уонна икки иэдэһиттэн олбу-солбу уураталаабыта. Барар сирбитигэр тиийэн олохсуйдахпытына суруйуом, Натаа Давидзон ханна сылдьарын, олорорун иһиттэргин эрэ миэхэ суруйаар. Биһиги ханна олохсуйбуппутун бука диэн Петяҕа уонна кини аймахтарыгар атын да Тираспольтан сылдьааччыларга этээйэҕин диэн көрдөспүтэ. Сөп, сураа, иһиттэх Иһиттэхпинэ суруйуом диэбитэ Лиза. Тираспольтан тиһэх эшелонунан эвакуацияламмыттартан Натаа Давидзон Сураа кыыһын Люсяны Тираспольга быраҕан кэлбитин кини истэрэ. Ону кыыс Сураа Матерьевнаҕа иһиттэҕинэ олус айманыа, ытыа-соҥуо диэн эппэтэҕэ. Ону Сергей Шустер эмиэ билэр, истибит быһыылааҕа да тугу да саҥарбатаҕа, кистиирэ. Сура Матерьевна уонна Сергей Шустер бу күн поеһынан Кустанайтан барбыттара. Ити курдук Сура Матерьевна Штернер иккистээн Петяттан кэргэнин былдьаан илдьэ барбыта. Андижаҥҥа кэлэн Сура Матерьевна уонна Сергей Шустер хас да хонукка олорор хос булумуналар тимир суол вокзалыгар утуйаллара. Ол курдук түптээх олохторун булбакка сырыттахтарын Сергей Шустер ыарыыта бэргээбитэ. Букатын буорайбыта. Сура Матерьевна онтон ыксаан биир ыалтан ыарахан да буоллар туспа хоһу куортамнаспыта. Кинилэр онно дьэ олохсуйбуттара. Сура Матильевна чаһы өрөмүөннүүр мастерскойга үлэҕэ киирбитэ, Сергей доруобуйата мөлтөх буолан дьиэтигэр олороро. Күннэтэ лааппыттан нуормаларын аһын ылара, ырыынакка баран фруктаны уонна оҕуруот аһын атыылаһара, аһыыр астарын Астыыра бэлэмниирэ. Сура Матвеевна үлэтиттэн төһө да сылайан кэллэр, дьиэтигэр киирэн кэпсэтэр киһилээх буолан хайдах эрэ оҕолорун ахтара мүлүрүйбүт курдуга. Сүтэртээн сылдьар оҕолорун ахтыытын ахтара да уруккутун курдук ытаабата-соҥообото. Онуоха эбиитин биһиги хорсун сэрииһиттэрбит өстөөҕү өрүтүннэрбэккэ, тыын бокуой биэрбэккэ, хаардыы күрдьэн чугутан, сэрии маҥнайгы сылларыгар сабардаабыт куораттарын сэлиэнньэлэрин босхолуура. Ону истэ-истэ дьон үөрэрэ, өрөгөйдүүрэ. Софинформбюро бу кэмҥэ араадьыйанан тугу иһитиннэрэллэрин, биэрэллэрин истэллэрэ, Сура Матильевна уонна Сергей бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтэллэрэ. Сотору биһиги Тираспольбытын өстөөхтөн босхолуохтара, босхолоотоллор эрэ төннөбүт, диирэ Сура Матильевна. Билигин да биһиэннэрэ Тираспольга тиийэллэрэ арах, мин бу ыарыыбынан Тирасполы биһиэннэрэ босхолуулларыгар тиийэбин дуу, суох дуу дии-дии Сергей Шустер үөһэ тыынара. Ити курдук этимэ, Этимэ да санаама да, сотору биһиэннэрэ Тираспольга тиийиэхтэрэ, били урут олорбут дьиэбит бүтүн турар буоллаҕына онно олоруохпут диэн Сура Матвеевна таптыыр киһитин санаатын көтөҕөөрү эппитэ. Ол эрээри Сергей Шустер улам мөлтөөн, улам-улам мөлтөөн, оронуттан кыайан турбат буолбута. Сура Матвеевна тэҥнэһиэ дуо, үлэтиттэн уурайан ыалдьар кэргэнин бүөбэйдиир көрөр кыһалҕатыгар киирбитэ. Тугу да кэрэйбэккэ Сергейи үтүөрдэр, атаҕар туруорар мөккүөрдээҕэ, Ас амтаннааҕын, эмп күүстээҕин атыылаһара, суох ол да үрдүнэн Сергей өрүттүбэтэҕэ, букатын буорайан барбыта. Ити курдук 1944 сыллааҕы Саҥа дьылы көрсүбүттэрэ. Саҥа дьыл кэнниттэн Сура Матвеевна айаҕалыы сатаан Сергейи көрөр, эмтиир луохтууттан «Кэргэним ыарыыта улам бэргээн эпсэри ылан иһэр, үтүөрэр, атаҕар турар кыахтаах дуу, суох дуу» диэн Сергей истибэтигэр кистээн ыйыппыта. «Даа» диэбитэ луохтуур дьахтар, тугун кистиэхпиний, аны туох да эмэ кинини кыайан үтүөрдүбэт, атаҕар туруорар кыаҕа ааспыт диэбитэ. Луохтуур миигиттэн кистээмэн кини туох ыарыыла ыарыыга ыалдьарый? Сураа Матвеевна Сергей ыарыытын истээри сураспыта. Ыарыытын аатын истибиккиттэн кини үтүөрүө туруо суоҕа диэн баран луохтуур дьахтар Сураа Матвеевнаны эҥил баһын таптайбыта кытаатыҥ, кыатана туттуҥ. Луохтуур ити этиитэ Сураа Матвеевна үрдүгэр халлаан сууллубутун эбэтэр атаҕын анныттан сир сиҥнибитин курдук уолуппута, харааһыннарбыта. Сергейбин булан бараммын сүтэрэбин, кини өлөрө миэхэ олус сыар сүтүк, сүтүк улахана, аһыылааҕа диэн санаа сүрэҕин быарын тууйбута, көхсүн кыараппыта. Луохтуур, көрдөһөбүн, тугунан да киниэхэ көмөлөһөр кыаххыт суох дуо? Бу сэрии туран икки оҕолорбун сүттэртээтим, аны кинини сүтэрэбин. Хайдах олоруохпунуй, көрдөһөбүн, көмөлөһүҥ. Туох эмэ бул, бул диигит да, туохпун да харыстыам суоҕа, булуом, туох эмэ, диэн Сура Матвеевна луохтуур дьахтартан көрдөспүтэ ааттаспыта. Кини ыалдьар ыарыытын эмтиир үтүөрдэр эмп билиҥҥитэ булулла, оҥоһулла илик. Ыарыыта киэҥник тарҕаммыт, хайдах да гынан кинини өрүһүйэр кыах суох. Ыарыыта саҥа биллээтин кытта операция оҥоруохха баара. Билигин тугунан да киниэхэ көмөлөһөр кыах суох дии-дии ытыһын нэлэҥнэппитэ. Луохтуур, кини ити ыарыыга ыалдьыбыта төһө өр буолбутуй? Билигин операциялыыр кыайтарбат табыллыбат дуо? Сураа ытыы-ытыы ыйыппыта. Ыалдьыбыта өр буолбут, кырата икки дуу, үс дуу сыл кэриҥэ буолбут быһыылаах. Ол кэмҥэ операциялыахха баара, оччоҕо син үтүөрүөн сөп этэ. Билигин кыайан операцияламмат буолбут диэн баран луохтуур дьахтар үөһэ тыыммыта. Кытаат бэйэҕин кыатана тутун, ыалдьааччыга биһиги кэпсэтиибитин биллэримэ, иһитиннэримэ диэн сэрэппитэ. Луохтууру кытта тугу кэпсэппиттэрин, луохтуур туох диэбитин биллэримээри хараҕын уутун соттон, кыатана туттан киирбитэ. Сергей кинини көрөөт ыараханнык хардарҕаччы тыына-тыына «Сура, тоҕо таһырдьа өр буоллуҥ? Луохтууру кытта тугу кэпсэттиҥ? Кини мин ыырым туһунан туох диирий?» диэн иһиллэр-иһиллибэттик кыыгынаан, сэниэтэ суох куолаһынан сураспыта. «Көннөрү, ону-маны кэпсэтэн өр буоллум. Мин ыырым туһунан кэпсэппэтигит дуо? Кэпсэтэн, эмтээн үтүөрдүөм диир» диэн Сура Матвеевна ыарыһах санаатын көтөҕөөрү сымыйалаабыта. Суох сураа миигин эмтээн кини үтүөрдүбэт. Дууһам ону билэр, сэрэйэр. Оҥорбут аньыым-харам иһин мин бу ыалдьабын дии-дии Сергей хараҕын уутун соттубута. Сергей, эн туох да аньыыҥ-хараҥ суох, ити курдук этимэ да, санаама даҕаны. Үс кыра оҕолоох, Бетяны быраҕан эйиэхэ кэлбитим. Ол аньыы буолбат дуо? Бетя миигин онно төһөлөөх кыраабыта таныйбыта буолуой? Оҕолорум харахтарын уута. Сергей, эн ити курдук этимэ, эн миэхэ кэлбиккэр мин аньыылаахпын, кинилэр кырыыстара тиийэр буоллаҕына миэхэ тиийиэҕэ. Сураа, эн да олоҕуҥ оннук үчүгэй мүөттээх олох буолбатах, мин эйигин булуохпуттан ыла Эн биир үчүгэй, киһилии үөрүүлээх күнү олорботуҥ буолбат дуо? Инникитин да хайдах олороруҥ эмиэ биллибэт. Кэбис, Сергей, ити курдук саҥарыма, мин эйигин кытта сураа дьоллоохтук олорбуппут диэри гынан баран тыла кыайан тахсыбатаҕа. Кырдьыга, Сергей Шустер этэринии кинини кытта булсуоҕуттан тэллэххэ, дьахтар быһыытынан дьон Дьоллоноруттан ураты дьолу кини көрө да, билэ да илигэ. Сергей, миигин бырастыы гын, эйигин мин бэйэм булбутум, кэргэҥҥиттэн арааран ылбытым, икки оҕолорбутун эн миэхэ бэлэхтээбитиҥ дии-дии Сура Матвеевна уҥуохтаах тирии буор өҥнөммүт сүүһүттэн уураабыта. Сура, биһиэннэрэ Тирасполь өстөөхтөн босхолоотохторуна онно тиийэн оҕобутун Сеняны көрдөөр, дьоллоох буоллаххына кинини булуоҥ, баҕар онно кыыспыт Люся сылдьара буолуо диэбитэ уонна уолан хаалбыт көмүскэтин түгэҕиттэн хараҕын уута бычалыйан тахсыбыта. Сергей, тулуй үтүөр, сотору төрөөбүт куораппытыгар иккиэн төннүөхпүт, сүтэртээбит оҕолорбутун булуталыахпыт, оҕолорбутун иккиэн тыыннаахтара, бааллара, көстөллөрө буоллар диэн сибигинэйбитэ. Кыыспыт Люся тыыннаах эрэ сылдьар буоллаҕына Натаа Давидзоҥҥа сырыттаҕа дии, бу сэрии кыһалҕалаах сылларыгар Натаа оҕобутун Люсяны көрбүтүгэр-харайбытыгар тугунан төлүөхпүт төлүөхпүтүн сатаан да санаабаппын дии-дии Люсь Сура Мательевна хараҕын уутун соттубута. Лю-Люся иһиллэр-иһиллибэттик Сергей Шустер кыыһын ааттаабыта. Кинини сураҕын эрэ истэбин, саатар көрбүтүм буоллар диэн баран ыараханнык ынчыктаабыта, тыынын кыайан ылымына хардырҕаабыта. Сергей, оҕобутун Люсяны көрүөҥ, кини бэрт ыраас хааннаах, эйигин да, миигин да иккиэммитин иккиэммитигин маарынныыр. Сура эйиэхэ эппэккэ, кэпсээбэккэ сылдьабын, Натаа, Тираспольтан эвакуацияланарыгар Люсяны онно вокзалга хаалларан барбыт диэн сибигинэйбитэ. Сура Матильевна итини истээт сүрэҕэ долгуйбута, мэйиитэ эргийбитэ, эмискэ тыына бобуллуох курдук буолбута ыксаабыт куолаһынан «Ол хайдах? Оҕобун хаалларан? Кимнээххэ хаалларан барбытай?» диэн иирбит курдук ыйыппыта. Мээнэ вокзалга эвакуацияланарыгар быраҕан барбыт диэн кэпсээбиттэрэ диэбитэ Сергей. Суох, суох ити сымыйа буолуо. Оҕобун Люсяны хайдах буолан мээнэ вокзалга быраҕан барыай? Ким эйиэхэ кэпсээбитэй? Нинерманнар дуо? Көрбүппүт диир дьон кэпсээбиттэрэ. Чахчы хаалларбыт үһү. Сергей, кимтэн истибиккиний? Ким эйиэхэ кэпсээбитэй? Сарра Сандлертан, кини миэхэ кэпсээбитэ, кинилэр биир эшелонунан эвакуацияламмыттар. Люся кыайан вагоҥҥа ыттыбатах, ытыы-ытыы эшелону сырсыбыт, өрбөххө сууламмыт куукалкалааҕа үһү. Кыыстарын туһунан Сергей тугу кэпсиирин ситэ истиминэ Сура Матвеевна хараҕа хараҥарбыта, өйүн сүтэрбитэ, Сергей сытар кырабаатын анныгар охтубута. Төһө өр онно сыппыта эбитэ буолла, биирдэ өйдөммүтэ сиргэ сытар эбит. Туран көрбүтэ Сергей икки хараҕын быһа симэн, өлөн эрэрдии хардырҕаччы быстах-быстах тыына сытара. Бэһис Луохтуур эппитин курдук Сергей Шустер икки хонукка өйө суох хардыргыы сытан баран тыына быстыбыта. Сура Мательевна үлэлээбит мастерскойун дьоно көмөлөһөн Сергей Наумович Шустеры Андижан куорат кылабыыһатыгар еврей миэрэтин абыычайын тутуспакка көмпүттэрэ. Сура Мательевна эмиэ суос-соҕотоҕун хаалбыта. Кыыһын Люся туһунан өлөөрү сытар Сергейтэн истибитин итэҕэйиэн да, сымыйарҕыан да булбатаҕа. Кини санаатыгар Натаа Давидзон кыыска Люсяҕа олус бэркэ таптыыр курдуга. Ол хайдах буолан кини кыра кыысчааны аһыммакка мээнэ сир халлаан икки ардыгар быраҕан барыан сөбүй дии саныыра. Онтон били Кустанайга Лиза Черская киниэхэ Натаа Давидзон туһунан кинини аһыныма, кинини куһаҕан дьахтар диэбитин өйдүү биэрбитэ. Ити аата Лиза эмиэ билэр, истибит буолан баран миэхэ кэпсээбэтэх эбит дии санаабыта. Кыыһым Люся Натаа Давидзону кытта сырыттаҕа диэн эрэлэ халбаҥнаабыта. Онтон кини Сарра Сандлеры булан көрсүөххэ, киниттэн чахчытын истиэххэ дии санаабыта. Ол эрээри Сарра билигин ханна баарын, олорорун Сура Матильевна хантан билиэй, билбэт этэ. Ыксаан тулуйумуна Кустанайга Лиза Черскаяҕа сурук суруйан Сара Сандлер олорор аадырыһын көрдөһөн ыыппыта. Хата ол суругар Лиза бэрт сотору киниэхэ хардатын Сара Сандлер Казахстан Атбасар куоратыгар олорорун дьонтон истибитим, кини олорор дьиэтин аадырыһын чуолкайын билбэппин диэн суруйбута. Сура Матильевна бу суругу тутаат Сергей Шустер өлбүтэ 40 хонугун бэлиэтээт, кини көмүллүбүт уҥуоҕар баран ытаан-соҥоон баран үлэтиттэн букатыннаахтык расчет ылан Казахстаннааҕы Атбасар куоракка поеһынан барбыта. Билбэт куоратыгар кэлэн ханна хонор ыалын булумна хас да хонукка тимир суол вокзалыгар түүн утуйа түһэн ылара. Сууммакка-тарааммакка олус дьүздэйбитэ. Манна кэлиэҕиттэн ыла билэрэ эрэ күн тура-тура куорат уулуссаларын, лааппыларын уонна ырыынагы кэрийэрэ. Ол былаһын тухары Саара Сандлеры баҕар булаайабын көрсөөйөбүн диирэ. Биир күн эмиэ куорат уулуссатын кэрийэ сылдьан иһигэр бүгүн Саараны булбатахпына көрсүбэтэхпинэ Андижаҥҥа төннөбүн дии санаабыта. Ол сылдьан биир дьиэҕэ киирэр аан ойоҕоһугар Казахскай АССР Атбасаар куораттааҕы аадырыһынай бюрота диэн суругу таба көрөн аахпыта, тохтообута. Саара Сандлер бу куоракка олорор буоллаҕына, кинилэр кини аадырыһын билиэхтээхтэр диэн санаа өйүгэр көтөн түспүтэ. Киирбитэ, куорат аадырыһынай бюротун үлэһитэ кини киирбитин көрөн, туох наадалаах буолан киирдиҥ диэн ыйыппыта. Бу куоракка Тираспольтан эвакуацияҕа кэлбит Сара Сандлер олорорун кини аадырыһын сураһаары киирдим диэбитэ Сура Мательевна тоҕо эрэ улаханнык кыбыста-кыбыста. Сара Сандлер Тирасполь куораттан эвакуацияҕа манна кэлбит диэн ыйыта-ыйыта лоскуй кумааҕыга суруммута. Эһиги манна көһөтө олоро түһүҥ, мин көрөн кэлиим дии-диин ойоҕос хоско киирбитэ. Онтон бэрт сотору лоскуй кумааҕы тутуурдаах тахсан иһэрин Сура Матильевна көрөөт булбатах, мантан барбыт буоллаҕа дии санаан дьиккиммыта. Баһаалыста бу баар, Сара Сандлер Молдавия Тирасполь куоратыттан эвакуацияҕа кэлэн манна олорор аадырыһа дии-дии кумааҕытын туттарбыта. Сура Матильевна көрдөөн, сор бөҕөнү көрбүт, Саратын аадырыһын ылан баран иһигэр акаарыбар тутах санаабар кэлээт манна киирэн Сара аадырыһын ылымына эрэйи көрө сылдьыбыппын буолбат дуо дии санаабыта. Аадырыска ыйыллыбыт уулуссаны уонна дьиэни булан Сура Мательевна олбуор калиткатын аанын аһан киирбитэ, көрө биэрбитэ Сара Сандлер таҥас сууйан таһааран ыйыы сылдьара. Сура Матильевна бииргэ төрөөбүт аҕаһын Этли көрсүбүтүнээҕэр ордук үөрбүтэ. Үөрүмүнэ даҕаны кинини көрсөөйөбүй диэн манна билбэт куоратыгар кэлэн эрэй бөҕөнү көрдө буолбат дуо? Сарра диэбитин Сура Матильевна туох да үгүс кэпсэтиитэ суох сүүрэн кэлэн Сараны кууһа түспүтэ уонна хараҕын уутун кыаммакка ытаабыта. Сура, бу хантан көһүннүҥ? Баччааҥҥа диэри манна баарыҥ биллибэт этэ дии, диэн Сара Сандлер соһуйбута, дьиктиргээбитэ. Сарра эйигин көрсөрдөөх Булардаах эбиппин ээ диэмэхтээбитэ. Сара Сандлер даҕаны үөрбүтэ, төрөөбүт дойдутуттан быстан-ойдон сылдьар киһи биир дойдулаан көрсөрө олус үөрүүлээх буолар үгэстээх. Сура, олбуор калиткатын аһан киирэн иһэргин көрбүтүм да эйигин эрэ киирдээ дии санаабатаҕым дии-дии Сура Сара кууспаҕалаабыта. Сара Сандлер уонча сылынан Сураттан сааһынан аҕата кинини кыра Атаах кыыс эрдэҕиттэн билэрэ, аҕата Муотул Точиловскай бокуонньук Сурааны куукалка курдук таҥыннарарын, саары көрө-көрө ымсыырара. Ол эрээри кыыс да эрдэхтэринэ хойут да эргэ тахсан бараннар кинилэр куодарыспатахтара. Саара төрөппүттэрэ дьадаҥы буоланнар кинини киэргэппэттэрэ, Сураа курдук таҥыннарбаттара, симээбэттэрэ. 18 сааһын ситэ туола илигинэ Саараны дьоно Ыалларын саппыкы тигээччи Сандлер уолугар Сашаҕа эргэ биэрбиттэрэ, үгүстүк оҕоломмута, оттон ол кэмҥэ Сураны аҕата куорат синагогун Канторнштернер уолугар Еймиххэ эргэ биэрбитэ. Бэкээринэлээх Мотл Тычеловскай Сура сыбаайбатын үс күн устата ыыппыта, Сара ону эмиэ улаханнык ордугурҕаабыта. Кини дьоно эргэ биэрбит уолларын дьоннорун кытта биир бытыылка Монополка арыгытын испиттэрэ, биир кууруссаны буһаран аһаабыттара, онон кини сыбаайбата бүппүтэ. Баайдар баайдары кытта ханыылаһаллар дэһэллэрэ. Сура эргэ тахсарыгар ыаллара Сура сыбаайбатыгар кинилэри ыҥырбатахтара, сырытыннарбатахтара. Ол курдук Сара бу Сураны ыраахтан эрэ көрөрө, билэрэ. Куоракка биирдэ эмэ көрүстэхтэринэ дорооболоспот да этилэр. Сара, эйигин көрсөөрү мин Адижа, Андижан куораттан кэллим, хас да хонук устата көрдүү сырыттым, диэбитэ Сура Матильевна арыый уоскуйан баран. Тоҕо туох оннук наадалаах буолан Сура кинини көрдүү кэлбитин Сара Сандлер ыйыппатаҕа. Сураны хонноҕун анныттан ылан дьиэтигэр киллэрээри илдьэһэн, Сура, ол хас да хонуккун манна кэлэҥҥин кимнээххэ олордуҥ диэн ыйыппыта. Сара кимнээххэ олоруом баарай, Манна биир да билэр дьонум суохтар. Тимир суол вокзалын саалатыгар, дьон поеһы көһүтэр сирдэригэр түүн бэрт кыратык нуктуу эрэ түһэн ыла сырыттым. Суунар да, тараанар да диэн суох, малбын вокзал таһаҕас уурдарар камератыгар туттарбытым. Ол курдук сырыттым. Олус киртийдим уонна кирдэнним, диэбитэ Сура Матильевна. Билигин миэхэ киирэн суун-тараан, сынньан, диэбитэ Сарра. Урукку көрүҥэр холоотоххо Сура Матильевна улаханнык кубулуйбут, кырдьыбыт уонна дьүдьэйбит көрүҥнээҕэ. Ыар санаа кими да тупсарбат, киэргэппэт. Баһыыба Сара, суунуохпун-тарааныахпын олус баҕарабын диэбитэ Сура Матильевна. Улаханнык уларыйбыккын, кырдьыбыт көрүҥнэммиккин. Уларыйымынабын, сэгэриэм, кэнники кэмҥэ олоҕум олус ыарахан, аһыым, кутурҕаным элбэх, ол кыайда, дии-дии Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута. Санаан көр, Сара, икки оҕобун сүтэртээтим, Сергейбин саҥардыы көмтүм. Олор. Миигин киэргэппэттэр, соҕотохсуйуу баар буолар эбит киһиэхэ олус ыарахан, куһаҕан, саатар биир эмэ биир дойдулааҕын билэр киһи чугас баара, олороро буоллар кэм аралдьыйыа этим, санаам мэлдьи сүтүктэрим. Биһиги Тираспольтан манна хаспыт даҕаны, кэтэһэр кэтэһиибит, көһүтэр көһүтүүбүт хаһан биһиэннэрэ Тираспольга тиийэн кинини өстөөхтөн босхолууллара. Дойдубутугар төннөөрү бары малбытын хомунан бэлэм олоробут, диэбитэ Саара Сандлер. Сура Матвеевна тугу да саҥарбатаҕа, Саара олорор хоһугар киирбиттэрэ, үөрэтэн эрэрдии Сура Матвеевна хос иһин кэриччи көрүтэлээбитэ, одууласпыта. Оттон Саара Сандлер иһигэр туохха наадыйан миигин Сура көрдүөн сөбүй дии санаабыта. Таайа сатаабыта да кыайан таайбатаҕа. Натаа Давидзоҥҥа хаалларбыт кыыһын Люсяны сураһаары, Натаа эвакуацияланарыгар Тираспольга бырахпытын кырдьыгын-сымыйатын истээри көрдүүрүн кини хантан билиэ, сэрэйиэ баарай. Ол эрээри Сураны көрөөт Саара түгэ сүрэҕэр ыттарбыта. Бу сордоох Натаа Давидзон кыыһын Люсяны Тираспольга тимир суол перронугар хаалларбытын истэрэ-билэрэ эбитэ дуу, суоҕа дуу дии санаабыта. Кини субу буолан эрэрин курдук өйдүүрэ ол түбэлтэни кыракый, арбайбыт баттахтаах кыысчаан сирэйэ кытаран ытыы-ытыы хааллара, куотан баран эрэ эшелону батыһан сүүрэн иһэрин, аҥаар илиитигэр эргэ өрбөххө сууламмыт баттаҕа туллан салыбырыы сылдьар кууколкатын туппут, Ол кэмҥэ Натаа Давидзон вагон муннугар үстээх-түөртээх уолчааны көтөҕөн олороро. Киниитэ сүр улахан түүтэх таҥас сотуурдааҕа. Хойут манна Казахстаҥҥа кэлэн баран Натаа Давидзон Тираспольга хаалларбыт кыысчаана Сура кыыһа Люсятын уонна аара ханна эрэ сиэнэ уолчаан өлбүтүн истибитэ. Онно кыракый кыысчааны ытата-соҥото быраҕан барбыт аньыытыгар ол сиэнэ уолчаан өллөҕө дии санаабыта. Атын да дьахталлар Натаа кыракый кыысчааны хаалларбытын көрбүттэр, Ол курдук саныыр быһыылаахтара кинини аһымматтара. «Сураа, уута сылытан биэриим, суун, тараан» диэбитэ Саара Сандлер уонна улахан алтан тааска уу кутан оттулла турар билиитэ үрдүгэр туруорбута. «Таҥаһым, ыраас таҥаһым вокзалга баар, таһаҕас уурдарар камераҕа туттарбытым» дии-дии Сураа Матвеевна ол-бу диэки көрүтэлээбитэ. Кини сип-сибилигин таһаҕаһын ылан вокзалга бараары гыммыта. «Сураа, вокзалга баран иһиэҥ дуо? Уларытыннар ыраас таҥаһы мин биэриэм диэн Саара кинини тохтоппута. Сура Матвеевна сууммута-тарааммыта, киртийбит таҥаһын уларытыммыта. Кини бу киэһэ кыыһын туһунан Саараттан сураспатаҕа, тыла тахсан туох соруктаах кинини көрсөөрү көрдөөбүтүн эппэтэҕэ. Оттон Саара Сандрель бэйэтэ кэпсиэн куттанара. Ону-маны атыны кэпсэтэ-кэпсэтэ ол түүн хонон турбуттара. Сарсыарда Совинформ бюро сводкатын үөрүүлээх сонун истибиттэрэ. Эппиттэрэ: «Биһиги хорсун сэрииһиттэрбит бэҕэһээҥҥи күн устата өстөөх сэриитин 80 100 километр курдук чугуттулар. Ол түмүгэр Херсон уонна Николаев куораттар аттыларыгар тиийдилэр. Киэҥ уонна сүүһүнэн нэһилиэнньэлээх пууннары өстөөхтөн босхолоотулар. Истэҕин дуо, Сарра Николаевтан уонна Херсонтан биһиги куораппыт чугас, сотору биһиэннэр онно тиийиэхтэрэ. Николаев уонна Херсон сурахтан эрэ истэрим. Сылдьыбатах, билбэт куораттарым, биһиэннэрэ Одессаҕа тиийдэллэр, кырдьык Тирасполь онтон чугас диэбитэ Саара Сандлер. Ол күнү быһа кинилэр сэрии эвакуацияҕа кэлэн хайдах эрэйдэнэллэрин, Сергей Шустер хайдах ыалдьан өлбүтүн туһунан кэпсэппиттэрэ. Төрөөбүт сирбититтэн быстан-ойдон кэлэ сылдьар дьону хата сэбиэскэй былаас буолан төһө да манна олохтоохторго хаан уруулуу буолбатахпыт иһин бэркэ аһыналлар, көмөлөһөллөр. Өскөтө былыргы былаас кэмэ эбитэ буоллар, манна кэлэн бары өлөр-быстар этибит. Ким да биһигини дьиэтигэр олордуо, үлэҕэ ылыа суох этэ диэн Саара Сандлер сэбиэскэй былааска уонна олохтоох дьоҥҥо улаханнык махтанара. Киэһэ утуйаары сытан Сура Матвеевна хаста да көхсүнэ типпэхтээн баран титирэстиир куолаһынан «Сара, Натаа Давидзон ханна баарын, олорон истибитиҥ, билэриҥ буолаарай?» диэн ыйыппыта. Сара итини истээт дьик гына түспүтэ. Ол баҕайы кини кыыһын быраҕан барбытын истибит быһыылаах. Туох диибиний, кыыһын хайдах вокзал перронугар хаалларбытын кэпсиибин дуу, суох дуу дии саныы-саныы өр соҕус саҥарбакка сыппыта, онтон кубулуйан хаалбыт куолаһынан «Бу диэки ханна эрэ баар, сылдьар сурахтааҕа, сура, тоҕо кинини сурастыҥ?» тугу да билбэт курдук Саара ыйыппыта. «Хаайылларбар кыра кыыспын киниэхэ көрдөрө-харайтара хаалларбытым ээ, ол иһин сураһабын» Сураа истибитиҥ эбитэ дуу, суоҕа дуу, эвакуацияҕа кэлэн истэхпитинэ аара тохтотон биир колхуоска бурдугу уонна оҕуруот аһын хомуйтарбыттара. Онно Натаа сиэнэ уолчаан өлбүтүн, диэн Сарра букатын тосту туораны киниттэн ыйыппыта. Үһү-бадах курдук истибитим. Кыыһын ол баҕайы хаалларбытын истибит, билэр эбит дии санаабыта Сара. Сара Тираспольтан эвакуацияланалларыгар мин кыыспын онно быраҕан кэбиспитэ, барбыта дииллэр. Ити кырдьык дуо? Сура Матвеевна кэһиэҕирэн хаалбыт титирэстиир куолаһын ыйыппыта. Сура тугу истиэхпиний, куһаҕан сымыйа буолааччыта суох. хаалларан барбыта, диэбитэ Саара. Хайдах, хайдах аһыммакка кыракый кыысчааммын кини онно быраҕан барбытай, Сураа Матильевна ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Ааспыт суол, Сураа, ол төннүбэт. Мин эрэ буолуом да ону көрбүттэр бары Натааны абааһы көрбүппүт, киниттэн киэр хайыспыппыт диэн баран бэрт өр Саара Сандлер Тирасполь куораттан тиһэх эшелонунан эвакуацияланалларыгар тугу көрбүтүн кэпсээбитэ. Оҕобун, Люсябын дии-дии Сура Матильевна ытаабыта. Сураа уоскуй, бэрт үгүс киһи онно Тираспольга хаалбыттара, биирдэстэрэ эмэ кыракый оҕону аһыммыттара буолуо. Киһи барыта Натаа Давидзон курдук муус сүрэҕэ суох, кыыскын ылбыттара, илдьэ сылдьаллара буолуо. Төнүннэхпитинэ, баҕар, кинини онтон булуоҥ диэн Саара Сандлер уоскута сатаабыта. Бу күнтэн ыла урукку дьүөгэтин Натаа Давидзон туһунан Сура Матильевна истиэн, сураһыан да баҕарбатаҕа. Кини уруккутунааҕар өссө күүскэ хаһан Тирасполь куорат өстөөхтөн босхолонорун көһүтэр, кэтэһэр буолбута. Мантан Атбасаартан ханна да атын сиргэ барбатаҕа, Сара Сандлерга олорбута, куорат чаһы өрөмүөннүүр мастерскойугар киирэн үлэлээбитэ. Чаһы мастерскойугар кини үлэҕэ киириэн иннинэ киэһэ эрэ маастардара үлэлииллэрэ, кинилэр хары уонна сиэп чаһыларын эрэ өрөмүөннүүллэрэ. Оҥоһуутугар төлөбүрэ кыра диэн мыынаннар атын чаһылары өрөмүөҥҥэ ылбаттара. Онон Сура Матильевна ходик уонна будильник чаһылары оҥорор өрөмүөннүүр маастар киирэн ити чаһылары өрөмүөҥҥэ тутар буолбуттара. Сура Матильевна үлэтэ манна элбэҕэ, күннээҕи нуорматын кини хас да бүк толороро, сорох клиеннэр квитанция таһынан төлүүллэрэ. Бэрт сотору 1994 сыл муус устар ый 12 күнүгэр Совинформбюро Молдавскай Советскай Социалистическай Республика иккис улахан куоратын Тираспалы биһиги хорсун буойуннарбыт муус устар ый 10 күнүгэр өстөөхтөн босхолоотулар. Днестр өрүс хаҥас кытылын буоруттан өстөөх сэриитин букатыннаахтык үүрдүлэр диэн биллэрбитэ. Итинник үөрүүлээх иһитиннэрииттэн Атбасаарга эвакуацияҕа тираспортан кэлэн олорооччулар уулуссаҕа сырсан тахсан көрү-нары тарпыттара, ыллаабыттара, үҥкүүлээбиттэрэ, онтон үлэлиир тэрилтэлэригэр киирэннэр «Биһиги куораппыт өстөөхтөн босхоломмут, расчеппутун оҥорум, биһиги төрөөбүт куораппытыгар төннөбүт» дэһэн айдаарбыттара. Эгэтин кэлэн Сура Матерьевна Штейнер олоруо баара дуо мастерской сэбиэдиссэйигэр киирэн өстөөх оккупациятыттан төрөөбүт Куоратым, оҕолорум хаалбыт куораты босхоломмут, миигин үлэбиттэн босхолооҥ, расчеппун оҥоруҥ диэн хаайбыта. Ол кэмҥэ үөһэ салайар тэрилтэлэриттэн ыйыы баара дуу, тэрилтэлэр салайааччылар бу эвакуацияҕа кэлэн сылдьааччылары аһыналларыттан эбитэ дуу, ким төрөөбүт сиригэр төннүөн баҕарааччылары туппаттара. Бэрт түргэнник расчеттарын оҥороллоро, үлэлэриттэн босхолууллара, ол курдук Сура Матильевна үлэтиттэн босхолонон расчетун ылан төрөөбүт уонна оҕолоро хаалбыт Тирасполь куоратыгар төннөр кыахтаммыта. Сура Матильевна манна бииргэ олорбут Сара Сандлеры кытта хомунан, 1944 сыллааҕы ыам ыйын 10 күнүгэр өстөөх уһун оккупациятыттан босхоломмут Тирасполь куораттарын булбуттара. Куораты өстөөх улаханнык алдьаппыт-хороппут этэ. Сэбиэскэй былаас кэмигэр 1935-38 сыллардаахха тутуллубут пединституту, комвуз дьиэтин Молдплодовощтрес саҥа улахан дьиэтин, Лечгородогу, драмтеатры өстөөх куораттан куотарыгар дэлбэритэ тэптэртээбит уонна уоттаталаабыт. Куорат икки улахан кэнсиэрбэ собуотун тэриллэрин көтүртээн илдьэ барбыттар уонна корпустарын үлтүрүтэ тэптэртээбиттэр. Бүтүн Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн киэҥник биллэр винно-коньячнай собуоту үлтүрүппүттэр, коньяк арыгыны көөнньөрөр дууп мас буочукалары уонна чааннары дьөлүтэ ытыалаабыттар, сорохторун гранатанан дэлбэритэ тэптэртээбиттэр, уонтан тахса оскуола дьиэлэрин үгүс детсадтары, техникумнары, үөрэнэр корпустан үөрэнээччилэр олорор общежитиеларын уоттаталаабыттар, алдьаталаабыттар. Алдьаммыт уонна уоттаммыт дьиэлэр таас истиэнэлэрэ хара курунньук буолан тураллар. Сэрии иннинэ куорат үс улахан библиотекалааҕа. Олорго мунньуллубут тыһыынчанан сыаналаах кинигэлэри барыларын суох гыммыттар. Биирдии-иккилии ыал олорбут чааһынайдар туттарбыт дьиэлэрэ эрэ алдьаммакка бүтүн тураллара. Кинилэртэн да сорохторун түннүктэрин араамалара, ааннарын халҕаннара суох буолбут этилэр. Эвакуацияттан төннөөччүлэр төрөөбүт олорбут таптыыр куораттара итинник кэбилэнэн дьүһүллэнэн турарын көрө-көрө харахтарын уутун кыамматтара, ытаһаллара. Эвакуацияҕа барыахтарын иннинэ олорбут дьиэлэригэр кэлэллэрэ. Бүтүн ордон турар дьиэлээхтэр дьоллоро. Оттон үгүстэрэ урут олорбут дьиэлэрин уот сиэн, хара курунньук оҥорбут эркинин элээмэтин аттыгар кэлэн тохтууллара. Эргэ фанеранан, ылтаһынынан хахха оҥостон эбэтэр отуу туттан бириһиэн лоскуйун тэлгэнэн олохсуйаллара. Ол олорон сорохторо быстах кэмҥэ олорор дьиэ оҕотун тутталлара уонна олорбут дьиэлэрин элээмэтин өрөмүөннэнэллэрэ, чөлүгэр түһэрэллэрэ. Өстөөх оккупациятыгар түбэһэн баран босхоломмут куораттарга, сэлиэнньэлэргэ дойду илин өттүттэн Орто Азия республикаларыттан, Сибиир уобаластарыттан, кыраайдарыттан, Уралтан уонна Дальнай Востоктан тиийэ тутуу маһа, ылтаһын, тимир илиистэрэ, шифердэр, цемент, оскуома, силим, түннүк өстүөкүлэтэ кэлэллэрэ. Ол курдук дойду барыта өстөөх оккупациялаабыт кэмигэр алдьаппыт, уоттаабыт куораттарыгар, сэлиэнньэлэригэр көмөлөспүттэрэ. Онон сэбиэскэй дойду барытын көмөтүнэн өстөөх күл-көмөр оҥортообутун түргэнник өрөмүөннэммитэ, чөлүгэр түһэриллибитэ, саҥа олох тутуулар саҕаламмыттара. Сандлердар сэрии иннинээҕи олорбут кыракый дьиэлэрэ алдьамматах, букатын билбэт киһилэрэ кинилэр дьиэлэригэр киирэн олороро. Эвакуацияланалларыгар хаалларбыт дьиэлэрин малыттан биир эрэ эргэ ыскааптара баара турара, онтон уратылара суох буолбут этилэр. Кинилэр дьиэлэригэр киирэн олорбут киһи хата биир тылынан утарсыбатаҕа тахсан биэрбитэ. Оттон Сура Матеревна сууттанан хаайыыга барыан иннинэ олорбут дьиэтэ оннуттан суох буолбут. Онон олорор дьиэтэ суох буолан Сара Сандлеры кытта бииргэ олорбута. Кини хас да күн Хас күн аайы сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри кыыһын Люсяны көрдүүрэ, дьонтон сураһа сатыыра. Ол сылдьан уулуссаҕа Натаа Давидзону көрсүбүтэ. Натаа кинини ыраахтан көрөөт сирэйин кистии туттан, бэрт түргэнник уулусса нөҥүө куоппута. Сура Матильевна кинини эккирэтэн ситэн тохтоппута. «Кыыһым Люся ханнаный?» диэн хараҕыттан уу-хаар баһан туран ыйыппыта. «Кыыскын ыйытаҕын? Мин сиэним өлбүтүн, сүрэҕим хаанынан ытыы сылдьарын ыйыппаккын?» Эн кыыһыҥ манна куоракка өссө баара сылдьара буолуо. Мин сиэним Ромочкам хаһан даҕаны көстүбэт, төннүбэт сиригэр сытар. Натаа Давидзон хараҕын уутун соттубута, сиэнэ уолчаан өлбүтүгэр өссө сурааҕа баайсыах курдуга. Өрбөххүтүн мин оҕобуттан ордороҥҥут ону сүгэ-көтөҕө сылдьаҥҥыт кыыспын манна быраҕан барбыт буолбаккыт дуо? Сура Матвеевна абаккаран эппитэ: «Биһиги бэйэбит да хайдах вагоҥҥа ыттыбыппытын билбэппин, сатаан санаабаппын. Эн кыыскынааҕар буолуохтар хаалбыттара, кыайан эшелоҥҥа олорботохторо», диэбитэ Натаа Давидзон. «Кыыскын миэхэ хаалларыаҥ кэриэтин бэйэҥ илдьэ сылдьыаҥ этэ», диэбитэ уонна манан кэпсэтии бүттэ диэбиттии бэрт түргэнник куоппута. Натаа ырааппытын кэннэ Сура Матвеевна дьэ өй ылан хаһыытаабыта: «Оҕобун Люсяны булбатахпына, өлүөхпэр диэри эйигин кырыы сылдьан өлүөм диэбитэ. Алтыс Сура Матерьевна күн тура-тура кыыһын көрдүү, сураһа сатаабыта да булбатаҕа. Кини оҕолорун иккиэннэрин сүтэртээн, кинилэр аһыыларыгар тумнастан хараҕын уута куурбата. Сара Сандлер кини ытыырын-соҥуурун төһө да баалаабатаҕын иһин, куруутун ытыы-соҥуу сылдьар киһини ким сөпсүө баарай? Сура Матерьевна бэйэтэ да ону бэрт үчүгэйдик билэрэ, өйдүүрэ, ол гынан баран төһө да кини туттуна, хараҕын уутун кыатана сатаабытын иһин кыайан туттуммата. Биир түүн утуйбакка сытан кэбис миэхэ үтүөнү оҥорон дьиэтигэр олордор Саараны бу курдук ытаан-соҥоон санаатын алдьатымыым, хантан эрэ олорор сирбин булан киниттэн көһүүм дии санаабыта. Бу кэнниттэн кыыһын Люсяны көрдүү куоракка сылдьан бэйэтэ соҕотоҕун олороругар сөптөөх хоһу дуу, дьиэни дуу көрө-билэ сатаабыта. Ол сылдьан эвакуацияттан кэлбит биир киһи быстах кэмҥэ туттубут кыракый дьиэлэрэ иччитэх турарын көрөн ол ыалга киирэн «Таһырдьааҥҥы кыра дьиэҕитин миэхэ атыылыаххыт буолаарай» диэн Сура Матильевна ыйыппыта. «Ылыҥ, атыылыыбын» диэбитэ дьиэлээх киһи. «Хаска биэрэҕитий?» сыанатын ыараханнык көрдөөтөҕүнэ ылымаары Сура Матильевна ыйыппыта. «Хаска?» Хаска диэхпин сөбүй? диэн дьиэлээх киһи мунаахсыйбыта. Чэ, 6 тыһыынчата быраҕан кулу, дьиэни ылыҥ диэбитэ. Ол кэмҥэ сэрии сылларын кэмигэр 6 тыһыынча улахан харчынан ааҕыллыбата. Сура Матильевна Атбасартан 12 тыһыынчалаах кэлбитэ. Ытыы-соҥуу ыалга кыбыллан олоруом кэриэтин бэйэм соҕотоҕун олорбутум ордук. Баҕар сүтэртээн сылдьар кыыспын дуу, уолбун дуу булуом. Оччоҕо бэйэбит туспа олоруохпут дии санаан. 6 тыһыынчаҕа атыылыыр дьиэҕин көрдөр, итиччэ харчыны остуойулуур дуу, суох дуу диэбитэ. Көрүүҥ, көрүҥ диэн дьиэлээх киһи Сура Матильевнаны ыҥырбыта. Дьиэни тахсан көрбүттэрэ, таһырдьаттан киирээтин кытта кыракый аан хостооҕо, ону аастахха кэтэҕириҥҥи эркинигэр биир түннүктээх кэҥэс соҕус хостооҕо. Аан хос уонна улахан хос икки ардыларыгар кыракый билиитэ оһохтооҕо. Дьиэҕэ хосторо кырааската суох, хаптаһын муосталаахтара. Кини кыыһын эбэтэр уолун буллаҕына олороллоругар сөрү-сөп курдуга. Үчүгэйэ туспа дьиэ. Дьиэни ылыытын ылыа этим да, сыанатын кыра соҕустук түһэрэ түспэккит ээ диэбитэ Сура Матильевна. 6000 диэн билигин харчы буолар дуо? Итинтэн аҕыйахха атыылаабаппын, ол кэриэтин кууруссалары дуу, хоруолуктары дуу тутуом диэбитэ дьиэлээх киһи. Сөп, 6 тыһыынчаны биэрэбин, ол гынан баран миэхэ дьиэ атыытын докумуонун барытын бэйэҕит оҥортороҕут уонна төлүүгүт диэбитэ Сура Матильевна. Дьиэлээх киһи утаа соҕус саҥата суох турбахтаан баран мичээрдии-мичээрдии «Атыылааһын уонна атыылаһар докумуон оҥоһуутугар гербовой сбор диэн ыылааччылар. Онно син үгүс харчы барара, төлөнөрө буолуо да, чэ сөп, хаһан харчыгын миэхэ төлүүгүнүй? Сарсыарда аҥаарын 3 тыһыынчаны аҕалан биэриэм, онтон атыы уонна атыылаһыы докумуонун оҥорторон миэхэ биэрдэххинэ 3 тыһыынчатын ылыаххыт сөп да?» Сөп буоллун, дьиэ аанын күлүүһүн тылын биэрэбин, сууйан-сотон баран көһөн кэллэххит дии, диэбитэ дьиэлээх киһи уонна күлүүс тылын Сурааҕа туттарбыта. Ити курдук Сура Матерьевна Штернер дьиэ атыыласпыта. Дьиэни оппуохалаан, сууйан-сотон кини манна көһөн киирбитэ. Билигин бэйэтэ соҕотоҕун бас билэр дьиэтигэр олороро. Ол эрээри күн тура-тура кыыспын Люсяны көрсөөйөбүнүй диэн куораты кэрийэрэ, дьон мустар тоҕуоруһар сирдэригэр кинотеатрдарга, куорат ырыынагар сылдьара, кэтиирэ. Кэлин айаҕалыы сатаан хайа ыалга 8-9 саастаах кыыс оҕо баарын сураһан, ол ыалга сылдьара, кыыстарын көрөрө. Суох, кини Люсятын курдук кыыһы көрбөтөҕө, булбатаҕа. Биирдэ кини ол курдук дьонтон сураһа сырыттаҕына, «Тоҕо бу эн аҕыстаах-тоҕустаах кыргыттары мэлдьи шураһаҕыный?» диэн урут Сура Матеревна хаста да сураспыт эмээхсин ыйыппыта. Бу сэриигэ кыыспын сүтэрэн кэбиспитим, ону көрдүүбүн, Сура Матерьевна хараҕын уутун сотто-сотто кэпсээбитэ. Хаштаах кыыһы сүтэрбиккиний? Эмээхсин сириттибит-хайыттыбыт курдук хараҕынан күлүтэлээбитэ. Сэрии саҕаланарыгар биэстээҕэ, ол иһин аҕыстаах-тоҕустаах кыргыттары сураһабын. Баҕар кинилэр ортолоругар мин оҕом, кыыһым сылдьара буолаарай диэммин диэбитэ Сура Матильевна. Оо-хо-хо, оннук кыра оҕоҕун хайдах сүтэрбиккиний эмээхсин дьиктиргээн ыйыппыта. Сэрии саҕаланарыгар мин манна куоракка суоҕум, кыыспын биир билэр дьахтарбар хаалларбытым. Куорат эвакуацияланарыгар ол дьахтар мин кыыспын вокзал перронугар хаалларан кэбиспит. Ол курдук кыыһым манна хаалан хаалбыт, сүппүт дии-дии Сура Матеревна хараҕын уутун соттубута. Оо, Господи Иисусе, кыракый барахсан ол хайдах буолбут сүрэхтээх дьахтар хаалларбытай диэбитэ эмээхсин. Баҕар ол кыыспын ким эмит аһынан ылбыта илдьэ олороро буолаарай диэн көрдүүбүн. Шагарем, кырдьык даҕаны оннук сураҕы мин истибиттээҕим даа-даа, баара дьэ өйдөөтүм диэбитэ эмээхсин уонна сүүһүн ньуххарыммыта. Тугу истибиккиний, кэпсээ Сура Матеревна эмээхсин хатан хаалбыт мырчыстаҕас тириилээх илиитин харбаан ылбыта. Бу эмээхсин кини кыыһын Люся туһунан тугу эрэ истибитин билэрин өйдөөбүтэ. Ньиэмэстэр биһиги куораппытыгар киириэхтэрин иннинэ аҕай манта тимир суолунан тиһэх эшелон барарыгар онно кимнээх эрэ кыракый кыысчааны бырахпыттар диэбиттэрэ. Кыысчаан эрэйдээх ытыы-ытыы сүүрэкэлии сылдьарын чэ-чэ баһаалыста кэпсээн сүүрэкэлии сылдьара диэтиҥ дии диэн Сура Матильевна эмээхсини тиэтэппитэ. Ол эшелонунан кыайан бастыбата биир еврей оҕонньоро ол кыысчааны аһынан дьиэтигэр илдьэ барбыта диэбиттэрэ. Кырдьык дуо? Ол оҕонньор ханна олорорун истибитиҥ дуо? Сура Матильевна ыксаабыт куолаһынан сураспыта. Бу куорат олохтоох оҕонньоро. Кини ханна олорорун, дьиэтин аадырыһын билэҕин истибитиҥ дуо? Сура Матильевна эмээхсини өрө көппүтэ. Өрө көтүмүнэ бачча тухары көрдүү сатыы сылдьар кыыһын туһунан истибит эмээхсини көрсөн баран «Шагарэм, кушаҕаны истэргэ олус тиэтэйимэ» диэн баран эмээхсин хараҕын уутун эрэ эргэ кирдээх баартыгынан соттубута. «Чэ-чэ, кэпсээн ис. Ол оҕонньор ылан баран, тугу истибиккиний? Ол кыысчаан туһунан тугу билэҕиний?» Сура Материна бу эмээхсин кини кыыһын Люся туһунан кэпсиирин саарбаҕалаабат этэ. Ол оҕонньор ылбытын кэннэ кыыһа туох буолбутун истиэн билиэн баҕарбыта. «О-һо-һо-һо, атаҕым ыалдьар, итиннэ олоруох» дии-дии дьиэ эркинигэр сыһыары оҥоһуллубут хаптаһын лааппыга бакыр тарбаҕынан ыйбыта. Сура Матильевна эмээхсини хонноҕун анныттан өйөөн лааппыга аҕалан олордубута. Бэйэтэ кини аттыгар тугу кэпсиирин истээри өрө мыҥаан олорбута. Кырдьаҕас кыаммат буоламмын мин мантан ханна да барбатаҕым, манна бу дьиэбэр олорбутум. Ньиэмэстэр куораты ылаат хаста да кэлэннэр дьиэбин сүргэйбиттэрэ, тугу эрэ көрдүүллэрэ, иккис дуу, үһүс дуу кэлиилэригэр тугу көрдүүллэрий диэн тылбаасчыттарыттан ыйыппыппар, иудейдэри көрдүүллэр диэбиттэрэ. Онтон хойут истибитим куоракка олорон хаалбыт еврейдэри хомуйбуттар. Маҥнай хомуйбут хас да тыһыынча еврейдэрин кирпииччэ буорун ылар сирдэригэр таһааран барыларын өлөртөөбүттэр. Эмээхсин, ол кыысчааны ылбыт оҕонньору кытта дуо? Сура Матвеевна ыксаабыт куттаммыт куолаһынан ыйыппыта. Шоох, немецтэр ол маҥнайгы хомуйууларыгар кыысчаан кыысчааны ылбыт оҕонньор түбэспэтэҕэ. Иккистээн дуу, үһүстээн дуу хомуйууларыгар булбут сурахтаахтара. Оҕонньору кытта ол кыысчааны немецтэр илдьэ барбыт сурахтаахтара. О-хо-хо диэн баран эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Кэпсээн ис, ол илдьэннэр хайдах гыммыттарый? Сура Матвеевна ытамньыйан ыла-ыла сураспыта. Онно хомуйбут еврейдэрин барыларын үс сүүстэн тахса оҕонньоттору, эмээхситтэри уонна оҕолору өрүс кытылын эмпэрэ сыырын үрдүгэр үүрэн илдьибиттэр. Оҕолорун былдьаталаан ыла-ыла ньиэмэс саллааттара өрүскэ быраҕаталаабыттар. Сэгэриэм, ол ууга быраҕаттаабыт оҕолоро ытаһаллара, ытаһаллара, ийэлэрин ыҥыраллара өргө диэри өрүстэн иһиллэрэ. Эмээхсин итинник ынырык кэпсээни кэпсиирин истэ олорон, Сура Матвеевна өйүн сүтэрбитэ. Лааппыттан сиргэ сууллан түспүтэ. Төһө өр өйүн сүтэрэн онно сыппытын билбэт, биирдэ өйдөнөн баран көрбүтэ, били киниэхэ кэпсии олорбут эмээхсинэ тымныы ууга өрбөҕү илитэ-илитэ кини сүүһүгэр уонна сүрэҕэр тута сылдьара. Сура Матвеевна кулгааҕар илэ-бааччы курдук Днестр өрүс будулҕан сүүрүктээх буордаах уутугар кыыһа Люся тимирэ-тимирэ күөрэйэн тахсан «Ийээ, өрөһүй даа!» дииргэ дылыта. Сура Матвеевна эмиэ өйүн сүтэрбитэ. Төһө өр ол курдук өйүн сүтэрэ-сүтэрэ сыппытын билбэт этэ, эмээхсин өйөөн кинини лааппыга олордубута уонна тымныы хомпуоту дьиэтиттэн таһааран иһэрдибитэ. Ол эрэн кэнниттэн Сура Матвеевна арыый уоскуйбута, өйүн-төйүн булбута. Онтон эмээхсин кинини өйөөн дьиэтигэр аҕалан оронугар сытыарбыта. «Утуй, сэгэриэм, киһи утуйдаҕына уоскуйар» дии-дии эмээхсин тахсан барбыта. Сура Матвеевна утуйуон, уоскуйуон баҕарара да хайдах хараҕын симтэрэрэ кини хараҕа Днестр өрүс будулуйбут сүүрүктээх буордаах уотуттан кыыһа Люся кыракый илиитэ көстөргө дылыта уонна кулгааҕар иһиллэрэ «Ийээ, миигин быыһаа» диэн көрдөһөр саҥата. Арыт кини хараҕар куорат тимир суолун вокзалын перрона онно дьон толору үөмэхтэһэ сылдьаллара. Дьон симинэбит эшелона баран эрэрэ кыыһа Люся сирэйэ кып-кыһыл буолан ытыы-ытыы аҥаар илиитигэр баттаҕа туллан салыбырыы сылдьар куукалкатын туппутунан, илиитин ууммутунан сырса сатыыра. Ол аайы кини сүрэҕэ агдатын иһиттэн тоҕо көтөн тахсыахха айылаах тибиргэччи күүскэ мөхсөрө, өйүн сүтэрэн ылыталыыра. Өйдөнөн баран тыынын кыайан ылбакка, оронугар олоро түһэр айаҕын атан салгыны эҕирийбэхтиирэ. Ол курдук түүнү быһа утуйбатаҕа. Сарсыарда эрдэ туран аһаабакка да, сууммакка да, оронун да хомуйбакка дьиэтиттэн тахсыбыта. Куораты икки аҥыы арҕаа уонна илин араарар сытыган күөл Днестри кытта силбэһэр сиэнэ аппаны туора туттуллубут таас күрбэни ааһан быстан түһэ сууралла турар үрдүк сыырдаах Днестр өрүс кытылыгар тахсыбыта. Кини дьиэтиттэн ол соччо ырааҕа суоҕа. Мантан ньиэмэс саллааттара оҕолору өрүс уутугар бараҕаттаабыт буолуохтаахтар. Тохтообута, тула көрүммүтэ. Мантан мин кыыспын Люсябын фашистар ытаппытынан өрүскэ бырахпыт буолуохтаахтар дии санаабыта. Ити санаатыттан икки атаҕын тобуктарын сүһүөхтэрэ кыһыйбыттара, мэйитэ эргийбитэ, эмпэрэ үрдүттэн сууллан түһээри байааттаҥнаабыта. Онтон ыксаан эмпэрэ үрдүгэр быардыы сыппыта. Аллараа буордаах уу дохсун сүүрүгэ будулуйара, эмпэрэни эҥсэрэ суурайара. Кыыспын Люсяны сэгэрбин ылбыт Днестр өрүс уутааны миигин бэйэбин ыллын Үҥкүрүйэн ууга түһүөххэ, өлүөххэ дии санаабыта. Онтон сонно тута кини өйүгэр атын санаа көтөн түспүтэ. Баҕар, уолум, оҕом Сеня ханна эрэ баара тыыннааҕа буолуо. Кини чахчы суох буолбутун, өлбүтүн билбэккэ эрэ өлөрүм табыллыбат. Аны оҕобун, Сеняны көрдүүм. Ити сүтүкпүн буларым буоллар дии санаабыта. Тирасполь Поль Лечгородогун бэрт түргэнник өрөмүөннүү охсубуттара, сэриигэ бааһырар боецтары, офицердары эмтиир госпиталь оҥорбуттара. Фронтан Днестр өрүс уҥуоргутуттан бааһырбыттары аҕалан манна операциялыыллара, эмтииллэрэ. Оннук кэмҥэ Сура Матвеевна Штернер сүтэрбит уолун Сеняны хайдах уонна хантан көрдүөй, булуой, ыксаан айаҕалыы сатаан Дальнай Востокка олорор балтыгар Суоппуйаҕа суруйбута. Орто Азияттан Тираспольга эвакуацияламмыт дьону кытта төнүннүм. Кыыспын Люсяны фашистар Тираспольга өлөрбүттэр. Натаа Давидзон киһи буолбатах сидьиҥ эбит. Кини мин кыыспын Тираспольтан эвакуацияланарыгар быраҕан кэбиспит. Кини оҕобун фашистарга сиэппит. Ону манна Тираспольга кэлэн эрэ баран иһиттим. Билигин суос-соҕотохпун. Арыт санаам быыппаһыннаҕына өлүөхпүн баҕарабын. Ол санаабын толоруохпун суос-соҕотох оҕом Сеня баара, тыыннааҕа буолуо диэн эрэ санаам тутар, тохтотор. Көрдөһөбүн чахчы Мин Сенябын куорат детдомугар туттарбытыҥ дуо? Ону миэхэ суруй. Ити суругар бэрт сотору Дальнай Востоктан балтыттан харда сурук туппута. Суоппуйа суруйбут: «Итэҕэй, эн уолгун Сеняны Тирасполь горсоветын направление ылан Лиза Черскаялыын биһиги икки буолан детдомҥа илдьэн туттарбыппыт. Манна Дальнай Востокка кэлиэхпит иннинэ Лизалыын Сеняны көрсө детдомҥа бара сылдьыбыппыт. Үчүгэйдик сылдьар этэ. Детдом оҕолорун өстөөх сабардааһыныгар хайдах да хаалларбатахтара чахчы, дойду илин өттүгэр кинилэри көһөрбүттэрэ буолуо. Кыыскын Люсяны ол Натаа Давидзоҥҥа биэриэҥ кэриэтин Сеняны кытта бииргэ детдомҥа бэрдэрбитим буоллар, кини билигин баар буолуо этэ. Детдом оҕолорун ханна көһөрбүттэрин сурас, кинини көрдөө, Сеня көстүө, ханна эрэ баара сылдьара буолуо. Суоппуйа суруга Сура Матильевна дууһатыгар улахан эрэли үөскэппитэ. Оҕобун Сеняны буларым буоллар дии саныыра да, хантан хайдах көрдөөн булуон билбэтэ. Сэбиэскэй норуот Аҕа дойдутун көмүскүүр Улуу сэриитэ 1945 сыллааҕы ыам ыйын тоҕус күнүгэр фашистскай Германия армиятын хотторуутун билиниитинэн сэбилэниилээх утарсыытын ууратыынан түмүктэммитэ. Биһиги сэбиэскэй армиябыт фашизм хараҥа күүһүн самнарыытынан аан дойду норуотун бүттүүнүн үөрдүбүтэ, өрөгөйдөппүтэ. Немец фашистара күүстэринэн сабардаабыт хара батталга олордубут Европа норуоттара босхоломмуттара, сэбиэскэй норуот үөрүүтэ өрөгөйдөөнө туохха холобурдаах буолуоҕай? Үөрүмнэ сэрии уоттаах сылларыгар өстөөҕү утарсарга, фашизмы кыайарга фронт уонна тыыл биир кэлимсэ күүс буолан охсуспуттара, үлэлээбиттэрэ. Ол үөрүүлээх кыайыыны ситиһэрбитигэр тиэрдибитэ, көмөлөспүтэ. Фашистскай Талабырдьыттары кыайыы кэнниттэн сэбиэскэй правительство дьаһалынан Москваҕа сэрии кэмигэр сүппүттэри көрдүүр комиссия тэриллибитэ. Оннук комиссия тэриллибитин туһунан киин хаһыаттарга биллэрии бэчээттэммитэ, онно сэрии кэмигэр сүппүттэри көрдүүргэ суруллуохтаах сүппүттэр ааттара, аҕаларын аата уонна араспаанньалара, төрөөбүт күнэ-ыйа уонна сыла, хайа сэлиэнньэҕэ, куоракка, уобаласка уонна республикаҕа олорбута ЗАГСаҕа суруллубутунан ыйыллыахтаах. Хайдах, хаһан уонна ханна сылдьан сүппүтэ туочунайдык суруллуохтаах диэн этиллибит этэ. Сура Матильевна бу биллэриини ааҕаат олус үөрбүтэ уонна итинник биллэрии бэчээттэммит хаһыатын туппутунан Лиза Черскаяҕа киирбитэ. Лиза көрөрө маны сэрии сылларыгар сүппүттэри көрдүүр комиссия Москваҕа тэриллибит дии, дии-дии тутан киллэрбит хаһыатын ууммута. Лиза хаһыаты ылан көрөн, ааҕан баран бэркэ үөрбүтэ. Сура Матильевна оҕотун сүтэрэн бу сылларга хайдах эрэйдэнэрин ытыырын-сонуурун бэркэ билэрэ. Кэнниттэн Лиза хайдах мин сүтэрбит оҕобун көрдүөхпүн сөбүй диэн мэлдьи ыйытара. Лиза да, атыттар да хайдах сүбэлиэхтэрин бэйэлэрэ да билбэттэрэ. Сура Матильевна, бу комиссияҕа суруй, Сиэнньэни көрдүөхтэрэ, бэрт түргэнник булуохтара. Кинилэр хайа да булуохтара диэбитэ Лиза. Лиза, суруйуох, эн миэхэ көмөлөс, Сура Матильевна эмиэ өрө көтө түспүтэ. Сура Матильевна, Сиэнньэҥ метриката эйиэхэ баар дуо? Көрүүй, бу комиссия суруйан, сүппүтү көрдүүргэ кини аата, аҕатын аата уонна араспаанньата барыта ЗАГСаҕа курдук суруллубутунан ыйыллыахтаах. Метриката миэхэ баар, мин оҕолорум метрикаларын илдьэ сылдьабын дии-дии Сура Матвеевна салҕалас буолбут илиитинэн дьууппатын сиэбин хасыһан онтон оҕолорун төрөөбүт свидетельстволарын ороон таһаарбыта уонна Лизаҕа ууммута. Москватааҕы сүппүттэри көрдүүр комиссияҕа аадырыстаан Лизаҕа көмөлөһүннэрэн Сура Матвеевна сурук суруйан ыыппыта. Кинилэр ол суруктарыгар Сеня төрөөбүт свидетельствотыгар Семен Сергеевич Штернер диэн ЗАГСалар хайдах суруйбуттарынан оҥорбуттара. Суругун Сура Матвеевна Москваҕа ыытан баран оҕом Сеня тыыннаах эрэ буоллар хайаан да бу комиссия булуоҕа диэн улаханнык эрэнэ санаабыта. Ол комиссияттан кини эн уолуҥ Сеня онно баар олорор диэн биллэриэхтэрэ диэн көһүтэрэ. Сура Матвеевна суругун ыытыаҕыттан күннэтэ аайы көһүтэрэ, кэтэһэрэ. Көһүтэртэн уонна ситэ сатыыртан ордук куһаҕан суох диэн дэлэҕэ даҕаны нуучча норуота өс хоһооно оҥоруо дуо? Көһүттэххэ оннооҕор күн бараммат уһуур үгэстээх. Кини оҕотун Сеня туһунан биллэрэллэрин кэтэһэригэр кэлтэгэй буолбута, улаханнык ырбыта, дьүдэйбитэ. Бэрт өр кэм устата Москва комиссиятыттан киниэхэ туох да биллибэтэҕэ. Сура Матвеевна көһүтэ, кэтэһэ сатаан баран, тулуйумуна оҕом сордоох өлөөхтөөбүт буоллаҕа, ол иһин Москва комиссиятыттан тугу да миэхэ биллэрбэттэр дии саныыра. Ыксаан санаатыгар тумнастаары гынан Лизаҕа киирэн эппитэ: «Эһиги этэргит курдук Сеняны детдомҥа туттарбыккыт, кинилэри кытта барсыбыта буоллар, Москва комиссията хайаан да кинини булуо, миэхэ биллэриэ этэ. Күн бүгүнүгэр диэри кинилэртэн туох да биллибэтэ дии-дии хараҕын уутун соттубута. Сура Матвеевна сэрии аймалҕаныгар сүтэрсибиттэр сүтүктээхтэрэ эн эрэ үһүгүн дуо? Хас да уон тыһыынчанан ахсааннаахтара буолуо. Олору комиссия көрөрүгэр, көрдүүрүгэр эн суругун уочаракка сыттаҕа дии. Эрэн, көһүт, Хайаан да суруккун көрүөхтэрэ, Сеняны булуохтара, Лиза уоскута өйдөтө сатаабыта. Кырдьык, маҥнай утаа Сураа Матвеевна уоскуйбукка дылы буолбута, эмиэ икки-үс хонукка көһүппүтэ, суох санаата тулуппатаҕа, көхсө кыараабыта, ыксаабыта, ытыы-ытыы эмиэ Лизаҕа киирбитэ. «Лиза, төһө өр бу курдук мин көһүтэн сордонуохпун сөбүй? Баҕар, били суруйбут сурукпут Комиссияҕа тиийбэтэҕэ аара ханна эрэ сүппүтэ буолаары иккистээн суруйуох диэн муҥнаабыта. Сураа Матвеевна суругуҥ тоҕо сүтүөй, көһүтэ тулуйа түс, сотору кинилэртэн эйиэхэ биллэрии кэлиэҕэ. Ити курдук Москва комиссиятыгар Сураа Матвеевна сурук ыыппыта хас да ый ааспыта. Молдавия сирэ төһө да ичигэһин, уһун сайыннааҕын иһин ардахтаах, тыаллаах, куустаах күһүн кэлбитэ. Оннук Биир ардахтаах, хотуттан курус тыаллаах күн почтальон дьахтар Сура Матвеевна дьиэтигэр киирбитэ. Улахан басхайбыт суумкатыттан бакыаттаах суругу ороон таһааран көрө-көрө «Штернер ыс-ым манна олорор дуо?» диэн ыйыппыта. «Мин? Мин Штернер Сура Матвеевна бу баарбын» диэбитэ куттаммыт дуу, соһуйбут дуу курдук. «Эйиэхэ сурук манна Илиигин баттаа, дии-дии сурунаал курдук тигиллибит кумааҕыга илии баттаппыта. Хантан? Хантан миэхэ кэлбит суругуй? дии-дии почтальон туттарбыт суругун эргим-ургум туппута. Онтон кэмбиэргэ суруллубут аадырыһын көрбүтэ, аахпыта сэрии кэмигэр сүппүттэри көрдүүр правительственнай комиссия диэн бэчээттэммит. Ол алын өттүнэн кини олорор аадырыһа уонна кини араспаанньата суруллубут. Сураа Матвеевна өр да өр көһүппүт, кэтэспит суруга кэлбититтэн үөрүөн да, хомойуон да билбэтэҕэ. Эт-этэ барыта итии уунан саба ыстарбыт курдук итийбитэ, оҕотун сиэни туһунан Москва комиссията тугу биллэрэрин билэ, көрө охсоору бэрт тиэтэл үлүгэринэн сурук кэмбиэрин алдьаппыта. Кэмбиэр иһигэр кыракый лоскуй кумааҕыга массыынаҕа бэчээттэммит сурук баара. Ону ылан ааҕа охсоору гыммыта, хараҕын уута ыгыллан тахсан мэһэйдээбитэ. Туох суруллубутун кыайан аахтарбатаҕа, көрдөрбөтөҕө. Ыксаан суругу илиитигэр туппутунан Лизаҕа киирбитэ уонна «Лиза, сурук Москва комиссияттан сурук» дии-дии салҕалас илиитинэн суругу Лизаҕа ууммута. «Туох диэн суруйбуттарай, Сеняны булбуттар баар үһү дуо?» диэн Лиза Черская утары киниттэн сураспыта. «Суох, Лиза, билбэппин. Туох диэбиттэрин көрбөтүм, аахпатым, хараҕым уута көрдөрбөт. Ааҕан кулуй» Сура Матвеевна икки иэдэһинэн хараҕын уута сүүрэн сиргэ таммалыыра. Лиза суругу ылан тэниччи тутан туран аахпыта. Комиссия биллэрэр: эһиги сэрии иннинээҕи Тираспольлааҕы Детдомҥа биэрбит уолгут Сеня Семен Сергеевич Штернер ол кэмҥэ 11 саастаах ханна кини баара кыайан көстүбэтэ. Көрдөөһүнү салгыы ыыта турабыт, эрэнэбит эһиги сүтүккүт көстүө булуохпут диэн. Көһүтүҥ, биһиги биллэриибитин диэбиттэр диэн ааҕан биэрбитэ. Сура Матвеевна, мин туох диэтим этэй? Хайаан да эппиэттиэхтэрэ диэбитим буолбат дуо диэбитэ Лиза бэркэ үөрбүт куолаһынан. Сэрии кэмигэр сүппүттэри көрдүүр Москватааҕы правительственнай комиссия суругун тутан баран Сура Матвеевна эмиэ хайдах эрэ уоскуйбута, санаата көтөҕүллүбүтэ. Төһө да кинилэр билигин булбатахтарын иһин көрдөөһүммүтүн салгыы ыытабыт диэбиттэр уонна эрэнэбит эһиги сүтүккүт көстүө булуохпут диэн эрэннэрбиттэр дии санаабыта. Итинтэн кини өрө көтөҕүллүбүтэ, үөрбүтэ, эрэлэ улааппыта. Онтон биирдэ киин хаһыаттарга сэрии кэмигэр сүппүттэри көрдүү правительственнай комиссия көмөтүнэн өстөөх оккупациятын кэмигэр сүппүт ол кэмҥэ үс саастаах Гена кыыһы фашистар Германияҕа илдьэн Гертруда диэн ааттаабыттарын булан ийэтигэр Нечаенко Мария Ахрамеевнаҕа төннөрдүлэр диэн суруйбуттара. Итинник биллэриилэр киин хаһыаттарга сотору-сотору бэчээттэнэллэрэ. Сура Матвеевна олору ааҕа-ааҕа Хайа дьоллоохтор ити сүтүктэрэ көстөрө буолуой? Мин сүтүгүм көстүөх быһыыта суох, кырыыстаах кыраабыт курдук мин сиэнньэм көстүбэт дии саныыра. Эмиэ Москва комиссиятыттан кини уолун туһунан туох да биллибэтэҕэ, кыралаан хаҥас эмиийин синньэн нүөлүйэн ыалдьар буолбута. Онтун туппахтанан көрбүтэ, чыычаах сымыытын саҕа кытаанахтаммыт. Онно кини соччо аахайбатаҕа, улахаҥҥа уурбатаҕа. Ол эрээри сотору-сотору туппахтаан көрөрө, кытаанаҕа улам-улам биллэр буола улаатан испитэ. Туох баҕайыта үөскээтэҕэй, луохтуурга сылдьан көрдөрүөххэ дуу дии санаан баран туттуммута. Аны туох ыарыы үөскээбитин билээри чинчийээри балыыһаҕа угуохтара. Онно сыттахпына оҕом туһунан Москва комиссията биллэриитэ кэлиэ, көһүтэ тулуйа түһүм диэбитэ. Күннэр, ыйдар, сыллар ааһан испиттэрэ. Кини Дальнай Востокка олорор балтын Суоппуйаны кытта суруйсара ыарытыга буоллум, үлэҕэ кыайан киирбэппин, оҕом Сеня туһунан Москва комиссията биллэрэрин көһүтэбин. Уурумньу харчым бүттэ, аһыыр аспын ылар харчыта суох буоллум диэн суруйбута. Ол суругун кэнниттэн балта хас ый аайы киниэхэ 25 сүүһү почтанан ыытара. Онтун махталыгар Сура Матвеевна куорат ырыынагынан вишня, черешня моонньоон атыыга таҕыстаҕына атыылаһан, барыанньа буһаран сыыҥкабай иһиккэ кутан Суоппуйаҕа ыытара. Хаҥас эмиийин синньигэр үөскээбит ыарыыта улам улаатан биллэн, ыарыыта сүрэҕэр нүөлүйэн киирэр буолан ыксаппыта тэҥнэһиэ дуо, куорат поликлиникатыгар луохтуурга көрдөрбүтэ. Луохтуур дьахтар кини эмиийин синньин бигээн көрөн баран, «Төһө өр буолла бу курдук кытааппыта?» диэн ыйыппыта. Маҥнай кырата чыычаах эрэ сымыытын саҕа этэ, онтон бу кэлин ити курдук улаатта, нүөлүйэн ыалдьар буолла. Аан бастаан 2 сыллааҕыта биллибитэ диэн баран Сура Васильевна үөһэ тыыммыта. Луохтуур туох ыарыыта үөскээбитий? Таҥын хирурга киирэн көрдөрүөх диэн, луохтуур дьахтар кинини хирург кабинетыгар илдьибитэ, туох ыарыы үөскээбитин туһунан тугу да саҥарбатаҕа. Хирург туппахтаан, баттаталаан көрөн баран тугу эрэ Сура Васильевна билбэт тылынан кинини манна киллэрбит луохтуур дьахтарга эппитэ. Онтон киниэхэ туһаайан «Мамаша, Кишиневка онкологическай институкка баран бэрэбиэркэлэннэххинэ табыллыыһык, мин онно барар направлениеҕын суруйан биэриим» диэбитэ. Луохтуур туох ыарыы үөскээбитий Сура Васильевна сураспыта. Мамаша эрдэ ол маҥнай чыычаах сымыытын саҕа кытаатан кытаатыыны көрөөт биһиэхэ көрдөрүө этигит, оччоо билигин бу ыарыыҥ туһунан умнубут буолуоҥ этэ диэн луохтуур сэмэлээбитэ. Туох ыарыы үөскээбитин киниэхэ эппэтэҕэ. Сура Матильевна туох диэхтиэ баарай, кини кыһалҕалаах ыар олоҕор аны бу ыарыыга мэҥэһиннэҕэ, доҕуһуолластаҕа. Суох кини өлөрүттэн куттаммата. Ыалдьарыттан эрэйдэнэриттэн куттанара уонна иһигэр оҕом сиэнньэ көстүөр диэри өлбөтөрбүн үчүгэй буолуо этэ дии саныыра. Кини оҕото көстүбүтүн кэннэ кинини көрөн эрэ баран өлүөн баҕарара. Итинник санаалаах Сура Матильевна Штернер Кишиневка онкологическай институкка ыарыытын көрдөрө чинчийтэрэ уонна быһаартара барбыта. Сэттэс. Киһиэхэ ыарыы үөскээһинэ дөбөҥ, эмтэниитэ, үтүөрүүтэ ыарахан. Сура Матильевна эмиийин синньин ыарыытын республика онкологическай институтугар көрөн чинчийэн бараннар операциялыырга быһаарбыттара. Сура Матильевна онтон олус куттаммыта. Хайдах операциялаары гынаҕытый ыксаан ыйыппыта. Эмиийиҥ синньигэр үтүөрбэт ыарыы үөскээбит, таһыттан эмтээһинтэн туох да туһа суох буолуоҕа, быстахпытына эрэ үтүөрүөҥ диэбиттэрэ. Хайыай, оҕото сиэнньэ көстүө диэри Сура Матильевна өлүөн баҕарбата, операциялыылларыгар сөпсөспүтэ. Аҕыйах хонукка сытыаран операцияҕа бэлэмнээн бараннар хаҥас эмиийин синньин быспыттара. Операциялаабыт баастар сотору оспута. Өлбөтүм, оҕобун сиэнини буллахтарына көрөр кыахтанным диэн Сура Матильевна иһигэр үөрэ санаабыта. Ыарыытыттан быыһаммытыттан кини санаата көммүтэ, аһыыр-сиир буолбута, быспыт сирдэрин бааһа оспутун кэннэ кинини онкологическай институттан таһаарбыттара. Бэрт тиэтэл муҥунан Тираспольга төннүбүтэ. Киниэхэ кэлэр суруктара Лиза Черская ылыах, мунньуох буолбута. Сура Матильевна Тираспольга төннөөт Лизаҕа киирбитэ. «Лиза, миэхэ сурук Москва комиссиятыттан кэллэ дуо?» диэн сураспыта. Оҕом сиэнньэ көстүбүтэ буолуо диэн кини олус тиэтэйэрэ ыксыыра. «Суох, Сура Матильевна, Москва комиссиятыттан туох да кэлбэтэҕэ кэлбэтэҕэ биллибэтэҕэ диэбитэ Лиза. Арай Дальнай Востоктан балтыгыттан биир сурук баар. Сура Матильевна Москва комиссиятыттан туох да биллибэтэҕиттэн хомойон да тугу гыныа баарай, эмиэ санаата түспүтэ. Дальнай Востоктан балтатыттан Суоппуйаттан кэлбит суруга Лизаҕа кэмбиэрин алдьаттаран аахтарбыта. Сура Матильевна балтын Суоппуйа суругун бэйэтэ ааҕыан, өр сылларга ытаабытыттан соҥообутуттан хараҕа улаханнык мөлтөөбүтэ, ачыкыта суох суругу кыайан көрбөт аахпат буолбута. Суоппуйа киниэхэ кэргэмминээн кыыспытын илдьэ Одессаҕа пограничник санаторийга сынньана, эмтэнэ Чернай муора уутугар сөтүөлүү барар буоллубут. Санаторийга балаҕан ыйын 12 күнүгэр тиийиэхтээхпит. Кэргэним уоппуската атырдьах ыйын 15 күнүттэн. Биһиги Тираспольтан арахпыппыт 9 сыл буолла. Бу 9 сыл иһигэр улахан өлүүлээх-сүтүүлээх сэрии буолан ааста. Тирасполь куорат өстөөх оккупациятыгар өр түбэһэ сылдьыбыта. Төрөөбүт улааппыт куораппын сэрии кэнниттэн туох уларыйыы-тэлэрийии тахсыбытын хайдах көрүҥнэммитин көрүөхпүн олус баҕарабыт. Онон көрүөхпүтүн олус баҕарабыт. Онон биһиги Тираспольга атырдьах ыйын бүтүүтэ тиийэргэ былааннанабыт. Эйигин көрүөхпүтүн, көрсүөхпүтүн эмиэ баҕарабыт диэн суруйбут. Балта Суоппуйа кэлэр буолбутуттан Сура Матильевна улаханнык үөрбүтэ. Сэрии иннигэр да, хойут да, хойут сэрии кэнниттэн да Суоппуйа киниэхэ бары урууларыттан соҕотоҕун үчүгэйдик сыһыаннаһара, мэлдьи суруйара, харчынан көмөлөһөрө. Оттон Сэрии кэнниттэн орто аҕаһа Хаайа эвакуацияттан кэлэн кыыһын кытта Кишиневка олохсуйбуттара, кини баарыгар да, суоҕугар да, хайдах сылдьарыгар да кыһамматтара, тугунан да көмөлөспөттөрө. Оннооҕор кини Кишиневка онкологическай институкка операцияҕа киирэн сыттаҕына кэлэн көрсүбэтэхтэрэ, билсибэтэхтэрэ. Онон Точиловскайдартан, хааннаахтартан соҕотох ыраах Дальнай Востокка олорор Суоппуйа эрэ кинини уруурҕуура. Билигин Сура Матильевна оҕолорун сүтэртээн соҕотоҕун олорон балтын Суоппуйа уолун уонна кыыһын көрүөн олус баҕарара. Кини сүтэртээбит уола Сеня, кыыһа Люся балтын оҕолорун кытта бараалыы саастаахтара. Баҕар, ол иһин кини оннук санаалааҕа, баҕалааҕа буолуо. Бэйэтин оҕолорун ахтарын курдук кинилэри ахтара. Суоппуйа Тираспольга кэлиэхпит диэн суруйбут суругун тутаат, Сура Матильевна кинилэр кэлэллэрин олус көһүтэрэ, кэтэһэрэ. Тоҕо эрэ киниэхэ бэйэтин кыыһа ыраахтан көрсө кэлэрин курдук дьиэтин-уотун ыраастаммыта, дьиэтин иһин оппуохалаабыта, таҥаһын-сабын сууйбута, минньигэс үчүгэй фрукталарынан кинилэри күндүлээри куорат ырыынага сылдьар фрукта сыанатын сураһары ыйыталаһар буолбута. Онон кини бу күннэргэ кэлэр-барар түбүктэнэн, сүтэртээбит оҕолорун аһыытыгар уруккутун курдук ытаабат-соҥообот этэ. Оннооҕор киниэхэ күн ааһара түргэтээбит курдук буолбута. Кинини үөрдүөн иһин фрукта уонна оҕуруот аһа ырыынакка атыыга үксээн, сыаналара чэпчээн эрэллэрэ, саҥа буспут ырыынакка атыыга киирбит моонньоҕон отону атыылаһан, балтын Суоппуйаны уонна кини кыыһын минньигэс барыанньанан күндүлээри түбүгүрбүтэ. Баҕар ол түбүгүрэриттэн буолуо Сура Матильевна хаамара-хамсыыра сыыдамсыйбыта, дьүһүнэ-бодото тупсубута. Ол курдук олордоҕуна Москваттан Суоппуйа Онно кэлбиттэрин биллэрэр телеграмматын киниэхэ аҕалбыттара. Ол телеграмматыгар Суоппуйа атырдьах ыйын 31 күнүгэр поеһынан Тираспольга кэлэбит диэн суруйбут. Атырдьах ыйын 31 күнүгэр тимир суол вокзалыгар Сура Матильевна улахан түүтэх сибэкки букета тутуурдаах кэлэн Москваттан Кишиневка ааһар поеһы көһүппүтэ. Тирасполь вокзала сэрии кэнниттэн буомба алдьаппыт урукку вокзалын оннугар тутуллубута. Кини тас көрүҥэ быһыыта урукку вокзалы маарынныыра да, кэҥэтиллэн уонна тупсарыллан оҥоһуллубут киэҥ-куоҥ этэ. Поезд кэлэн тохтообута. Суоппуйа кэргэнинээн уонна кыыһынаан кэлэн вагонтан түспүттэр. Оо, онно Сура Матильевна үөрдэҕин эриэхсит. Ытыыра да, ымайара да балтын кууспаҕалыы-кууспаҕалыы ууруура, онтон күтүөтүн кууспаҕалаабыта уураабыта, кыысчааны, Суоппуйа кыысчаанын, бэйэтин Люсятын көрсүбүтүн курдук көрсүбүтэ. Сөрүүн соҕус сиргэ вокзал саалатыгар киирбиттэрэ. Маҥнайгы Көрсүһүүлэрин үлүскэнэ ааспыта, дьэ өйдөрүн-төйдөрүн булбуттара, балта Суоппуйа Сура Матильевнаттан сураспыта: «Куорат гостиницата ханна баарый?» Сафа тоҕо куорат гостиницатын сураһааҕыный? Сура Матильевна соһуйбута: «Гостиницаҕа түһээри, бачча элбэх буоламмыт эйигин кытта дьиэҕэр батан олоруохпут суоҕа» диэбитэ Суоппуйа. «Суох, суох, Сафа, эһигини ханнык да гостиницаҕа ыыппаппын, бу күннэргэ миигин кытта бииргэ олоруҥ» диэн балтытыттан көрдөспүтэ ааттаспыта. «Суурка, дьиэҥ кыра уонна кыараҕас буолбат дуо, биһиги гостиницаҕа утуйуохпут эрэ, күнүһүн эйигин кытта бииргэ сылдьыахпыт, ол эн да сынньанаргар биһиэхэ даҕаны ордук буолуоҕа» диэн Суоппуйа өйдөтө сатаабыта да, Сура Матильевна туох иһин кинилэри бэйэтиттэн ыытыан баҕарбатаҕа буолбатаҕа. Дьиэм төһө да кыараҕаһын кыратын иһин эһигини бэйэбиттэн ханнык да гостиницаҕа ыытыам суоҕа. Сафа, саатар аҕыйах хонукка миигин кытта олоруҥ, соҕотохпутун олус чуҥкуйабын, Дьиэбэр тэһийбэппин, тулуйбаппын диэн ытамньыйа-ытамньыйа көрдөспүтэ, ааттаспыта. Кырдьык киһи соҕотохсуйарын курдук чуҥкук, куһаҕан туох баар буолуон сөбүй? Киһи киһини кытта кэпсэттэҕинэ санаата сайдар, истиитэ, билиитэ кэҥиир. Үчүгэйдик, үөрүүлээхтик киһи соҕотоҕун олоруон табыллыбат. Оттон улахан аһыылаах, кутурҕаннаах киһи киһини кытта кэпсэтэн санаата аралдьыйбатаҕына ытыыра-соҥуура үксүүр. Суоппуйа итини эргитэ санаан аҕаһын Сура Матильевнаны кытта Одессаҕа санаторийга барыахтарыгар диэри уон хонукка бииргэ олорорго сөбүлэспитэ. Сура Матильевна сарсыарда эрдэ туран кинилэр аһыыр астарын бэлэмниирэ, маҥнай утаа аһаан бүтээт Суоппуйалаах куораты көрө бараллара. Арыт сарсыарда Суоппуйа эрдэ туран аҕаһын Сура Матильевнаны кытта куорат ырыынагар фрукта, оҕуруот аһын атыылаһа баран кэлэллэрэ, сарсыардааҥҥы аһылыктарын кэнниттэн Сура Матильевна дьиэтигэр хаалан күнүс аһыыр астарын бэлэмниирэ, бу уон хонук Сура Матильевна олоҕун кэнники кэмигэр саамай дьоллоох күннэрэ этилэр. Кини сирэйдиин-харахтыын эрэ тупсубатаҕа, сэргээбэтэҕэ, оннооҕор туттардыын-хаптардыын сыыдамсыйбыта, эдэригэр түспүт курдук буолбута. Киһи үчүгэйдик, дьоллоохтук олорор кэмигэр күн ааһара олус түргэн буолааччы. Ол курдук Сура Матильевна Бу уон хонугу букатын билбэккэ аһарбыта. Одессаҕа киирээри Суоппуйалаах бэлэмнэнэн хомунан барбыттара, ону көрө-көрө Сура Матильевна хаана кэхтибитэ, санаата түспүтэ, арбы-сарбы буолбута, сүр ыараханнык үөһэ тыынан баран «Сафа, мин дьоллоох күннэрим кылгас да буолаллар эбит» диэбитэ уонна хараҕын уутун соттубута. Аҕаһын Сураны Суоппуйа улаханнык аһына санаабыта да, тугу гыныа, хайдах гыныах көмөлөһүө баарай, билигин бэйэтэ ыал ийэтэ этэ уонна ыраах олороро. Ол эрээри хайдах эмэ киниэхэ санаатын көтөҕөөрү уоскутаары Санаарҕаама, эһиил уоппускабытыгар кэлиэхпит, диэбитэ. Кырдьыга кинилэр эһиил манна кэлэллэрэ саарбах этэ. Эһиил кэлэргитигэр тиийэбин эрэ тиийбэппин, дии-дии Сура Матильевна куһаҕан аҕай буолбута. Сура ити курдук этимэ даҕаны, санаама даҕаны, диир Суоппуйа кини санаатын көтөҕөөрү. Бу курдук соҕотохсуйан олорон өр барбатым буолуо диэн баран Сура Матильевна үөһэ тыыммыта. Эһиилгэ диэри баҕар оҕоҥ сиэнэ көстүөҕэ, оччоҕо эн кимнээҕэр үчүгэйдик олоруоҥ дии-дии Суоппуйа аҕаһын Сура Матильевнаны кууспаҕалаабыта. Онтон суумкатыттан биэс мөһөөҕү ылан туттарбыта. Бу эйиэхэ оҕоҥ сиэнэ көһүннэҕинэ туттаргытыгар, туттаргытыгар наада буолуоҕа диэбитэ. Софа, кэбиис, бу олус элбэх, миэхэ сорҕотун аҕал дии-дии Сура Матильевна харчыны төттөрү Суоппуйаҕа ууммута. Эһи, эһиги бэйэҕит. туттаргытыгар наада буолуоҕа. Суох, суох, ыл, биһиги харчылаахпыт, таптыыр аскын атыылаһан аһаа бор, доруобуйаҕын тупсарын диэн Суоппуйа саба саҥаран кэбиспитэ. Сафа, баһыыба, мин эдэр баай эрдэхпинэ, олоҕу өйдөөбөт буоламмын эһигини атаҕастыырым, ону эн аахсыбаккын, ийэҥ ээтыл курдуккун аһыныгаскын, аламаҕайгын, дьоллоохтук олоруоҥ. Мин курдук ыар сүтүктэниэҥ суоҕа, сору-муҥу көрүөҥ суоҕа дии-дии Сура Материна балтын Суоппуйа иэдэһин уураабыта. Сура, ол былыр ааспыты ахтыма, эргитимэ, былыргыны былыт сабар, диэччилэр буолбат дуо? диэбитэ Суоппуйа. Төһө да былыт саппытын ааспытын иһин бу маннык олоруом, сору-муҥу көрүөм иһин, ону түүйэн буолуо, аны санаатахпына дьоннорбор олус куһаҕаннык сыһыаннаһар этим, дии-дии Сура Материна хараҕын уутун соттубута. Ама Суоппуйа ону өйдөөбөт, билбэт бэйэлээх буолуо баара дуо, билэрэ бэрт чуолкайдык өйдүүрэ, ол гынан баран, ийэтэ киниэхэ, киһиэхэ кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр, аһынар, өйүүр буол диэн үөрэтэрин, этэрин умнубата. Суоппуйа кэргэттэринээн Дальнай Востоктан Тираспольга Сура Матеревнаҕа кэлэ сылдьыбыттарыттан хас да сыл ааспыта. Ол устатын тухары хас ый аайы 25 сүүһү аҕыһыгар Сура Матеревнаҕа ыытара, кини онон аһыыр аһын булунан олороро, Доруобуйатынан мөлтөөн ханна да үлэлээбэтэ, пенсия, пособие диэн хантан да ылбата. Биирдэ Сура Матильевнаҕа почтальон дьахтар киирэн Суоппуйаттан кэлбит 25 сүүһү биэрээри олордоҕуна Натаа Давидзон күлүк курдук аргыый киирбитэ. Ытаабыт-соҥообут сирэйдээҕэ, харахтааҕа улаханнык кырдьыбыт дьүдэйбит көрүҥнээҕэ. Сура Матильевнаҕа харчы ааҕан туттаран тахсаатын кытта Натаа Давидзон ыйыппыта: «Кимтэн ити харчыны эйиэхэ аҕалан биэрэрий?» «Балтыбыттан, Суоппуйаттан» диэбитэ Сура Матильевна киэн туттубуттуу. Мин сордоох улахан уолум Ехим көрүө-харайыа этэ да сэриигэ өлөөхтөөбүтэ. Оттон иитиэ-аһатыа, кырыйдахпына-бурайдахпына көрүө-харайыа диэбит уолум Давид миигин дьиэтиттэн үүрэн кэбистэ дии-дии ытаабыта. Уолуҥ дьиэтиттэн үүрбүтүн кэннэ ханна кимнээххэ олороҕунуй Сура Матильевна саатта диэн сэтэрээбиттии ыйыппыта. Сара Сандлердаахха Кыыспын Люсябын немецтэргэ хаалларан сиэттэрбит эн бааргын буолбат дуо, онтуҥ аньыытыгар бу кэбилэнэн эрдэҕиҥ дии диэбитэ Сура Матеревна абарбыт-сатарбыт куолаһынан. Сура, эн хаайыыга сылдьаҥҥын билбэккин, сэрии кэминээҕи эвакуацияны, аат баар буоллаҕына дьиҥнээх аат диэн ол этэ. Киһи киһитин билиммэт, кырдьаҕас эдэр диэн аахсыбат бэйэ Тус бэйэ эрэ дууһатын харыстана сатыыр үлүгэрэ. Кыыһыҥ Люся онно кыайан эшелоҥҥа олорбокко хаалбыта. Ол кэмҥэ сатаатар фашистар самолеттара кэлбиттэрэ. Машинист куттанан ыксаан дьону эшелоҥҥа ситэ олордубакка тэскилээбитэ. Эн кыыһыҥ эрэ хаалбатаҕа, бэрт үгүс киһи эшелонтан хаалбыта. Ааспыты буолбут миигиттэн ирдээмэ, миигин бырастыы гын дии-дии Натаа Давидзон Сура Матеревна иннигэр тобуктуу түспүтэ. Миигиттэн көрдөһүмэ. Люся Люся сырдык дууһатыттан эн көрдөс, кини эрэ дууһата бырастыы гыннаҕына гыныаҕа, мин эйигин хайдах да бырастыы гыныам суоҕа диэбитэ Сура Матеревна. Сура, мин таҥара мин туоһум, эн кыыскын хаалларыахпын баҕарыахпын баҕарбатаҕым, ол үрдүнэн итинник буолбута. Ол аньыым иһин таҥара сиэммин Ромочканы ылбыта, улахан уолбун Ехиммин сэрии хонуутугар охторбута. Кини өлүгэ ханна көмүллэ сытара дуу, көннөрү буорга тэпсиллибит Лэн хаалбыта дуу, ону таҥара бэйэтэ билэр дии-дии Натаа ытаабыта-соҥообута. Натаа, киһи туох куһаҕаны оҥорорун барытын олох ирдэһэр, эйигиттэн да ирдэстэҕэ дии диэн Сура Матеревна өссө ордук сэтэрээн биэрбитэ. Сура, оттон эн олоххор туох куһаҕаны оҥорбуккар бу кэбилэнэн суос-соҕотоҕун хаалан олороҕунуй Натаа Давидсон куһаҕан баайытык көрө-көрө ыйыппыта. Туох куһаҕаны оҥорбуккар диигин? Мин үөскүөм иннинэ аҕам биир оҕонньорго улахан куһаҕаны оҥорбуттааҕа үһү. Ол оҕонньор кыраабыт кырыыһа миэхэ дьиэлиэн бу буолан олоробун. Оҕо сааспар тоттук уонна баайдык аҕабар олус атаахтаан иитиллибитим. Дьон таҥнар таҥастара суоҕун сиилиирим. Харам уонна ис-испиттэн куһаҕан майгылааҕым, санаалааҕым. Ийэбин үчүгэйдик көрүөх-харайыах буолан, аҕабар тылбын биэрэн бараммын, ийэм оронуттан турбат буолбутугар киниэхэ чугаһыахпын сиргэнэрим. Огдообо аҕаспар тылга кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөспөтөҕүм. Онтум сэтэ, суҥхата бэйэбин бу оҥордо дии-дии Сура Матильевна хараҕын уутун соттубута. Сэрии бүппүтэ төһө да өр буолбутун иһин оҕом сиэнньэ көстүө диэн санаатыттан Сура Матильевна ымыыланан Москва комиссиятыттан биллэрии кэлэрин кэтэһэрэ, күүтэрэ. Киһи олоҕор тугу эрэ кэтэһэр, көһүтэр буоллаҕына киниэхэ күүһүгэр күүс эбиллэр үгэстээх. Ол эрээри сэрии бүтүөҕүттэн уонча сыл устата ким көстүөх көстүбүтэ, булуллуох булуллубута. Арай Сура Матильевна уола сиэнэ көстүбэтэҕэ, өлбүтэ да, тыыннааҕа да биллибэтэҕэ. Сэриилэһээччилэр хастыбыт дириҥ окуопалара, блиндажтара. Авиабомбалар түһэн дьөлүтэ тэбитэлээбит дириҥ хаспахтара, артиллерийскай снарядтар уонна миналар эстэллэригэр хаспыт дьаамалара бу сылларга отунан-маһынан сабыта үүнэн, сиҥнитэлээн, буорунан-сыыһынан туолан дэхсилэнэн, күөх кырыстанан оһон барбыттара. Сэриигэ алдьаммыт умайбыт куораттар, сэлиэнньэлэр уруккуларынааҕар ордук буола тутуллубуттара. Дьон олоҕо тупсан, сайдан барбыта. Сэриигэ баарбыт саллааттар, офицердар баастара оһон, чэрдийэн, сэриигэ чугас дьоннорун сүтэртээбиттэр ахтылҕаннара, аһыйыылара мүлүрүйэн, сэрии кэмигэр үнэ сылдьыбыт оҕолор улаатаннар, дьон үлэһит буоланнар, сэрии кэннинээҕи саҥа көлүөнэ үөскээн тахсыбыта. Арай, этиллибитин курдук, Сура Матерьевна Штернер сүппүт уолун ахтыыта аһыйыыта кини сүрэҕиттэн ааспата, арахпата. Дьиэтигэр суос-соҕотоҕун олорон күнүстэри-түүннэри саныыр санаата, ахтар ахтыыта ол сүтүгэ этэ. Уулуссаҕа көрсүбүттэригэр, дьиэтигэр сылдьыбыттарга барыларыгар ол сүтүгүн туһунан мэлдьи кэпсиирэ, ытыыра-соҥуура. Ону истибиттэр үгүстэрэ Сура Матерьевна детдомҥа бэриллибит оҕо хайдах да сүтүөн букатын биллибэт буолуон табыллыбат. Хайдах Москва комиссията күн бүгүнүгэр диэри бачча сылдь сыллар усталарыгар булбатаҕа дьикти. Өскөтө оҕо детдомҥа сылдьан дьаҥнаан дуу, оһолго дуу өлбүт да буоллун, син биир ол эмиэ биллиэхтээх, хайаан да суруллубут буолуохтаах дэһэллэрэ. Көһүт, Сура Матвеевна, хайаан да оҕоҥ туһунан Москва комиссията эйиэхэ чуолкайын биллэриэҕэ дэһэллэрэ. Уолум Сеня көстүө диэн Сура Матвеевна эрэлин өр кэм устата сүтэрбэккэ сылдьыбыта. Кэлин Москва комиссиятын Тутунан уолун көрдөппүтэ уонча сыл ааспытын кэннэ киниэхэ суруйбуттара: «Эһиги уолгут Сеня Семен Сергеевич Штернер Тирасполь куораттан бэс ыйын 30 күнүгэр эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэгэр хомойуох иһин суох, кэмсиниэх иһин билигин биһиги кинини хантан да булар кыахпыт сүттэ. Онон көрдөһүүнү салгыы ыытарбытыгар кыах суох». Москва комиссиятын ити биллэриитэ Сура Мательевнаны букатыннаахтык буораппыта. Хас да хонукка ытыы-ытыы дьиэтиттэн тахсыбакка сыппыта. Аһыан да, оронуттан туруон да баҕарбата, сотору өллөрбүн эрэ диэн санаалааҕа. Лиза Черская хас да хонукка Сура Мательевна биллибэтэҕин дьиктиргээн эмээхсин туох буоллаҕай дии санаан киирбитэ Сура Мательевна оронугар букатын буорайан сытара. «Сура Мательевна, хайа бу туох буоллуҥ? Ыалдьыбыккын дуу?» диэн Лиза сураспыта. Лиза, өлүөхпүн эрэ баҕарабын, диэн Сура Матвеевна сибигинэйэн баран хараҕын быһа симмитэ. Быһыыта ытаан-ытаан аны хараҕын уута кэлбэт, тахсыбат буолбут быһыылааҕа. «Сура Матвеевна, бу туох буоллуҥ, тоҕо ити курдук саҥараҕыный, луохтуурда ыҥырыым», дии-дии Лиза кэлэн кини үрдүгэр өҥөйөн көрбүтэ, турбута. Оҕобун, Сеняны эһиги детдомҥа туттарбыппыт диигит. Бачча тухары миигин албынныы сылдьыбыккыт. Мантан эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэктэриттэн мин Сенябын булбатахтар, кини онно суох үһү. Хомуруйардыы Лизаҕа эппитэ: «Сура Матильевна, уолум Ромам дууһатынан эйиэхэ андаҕайабын. Илэ-чахчы Суоппуйалыын илдьэн кинини туттарбыппыт. Эвакуацияланыахтарыгар диэри кини онно баара, сылдьара», диэбитэ Лиза. «Ыл, Лиза, көр, ити остуолга сытар суругу, диэбитэ Сура Матеревна уонна хараҕын симмитэ. Лиза остуолга сытар Москва комиссиятыттан кэлбит суруга ылан аахпыта уонна уолуйбут дьиктиргээбит куолаһынан «Хайдах? Хайдах бу курдук суруйалларый?» диэбитэ итинтэн уратыны туох диэҕин булумуна, харанан маҥан кумааҕыга бэчээттэммит этэ эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэгэр хомойуох иһин суох диэн. Лиза утаа соҕус саҥата суох турбахтаан баран, сымыйалара, мантан эвакуацияламмыт детдом оҕолорун испииһэгин кинилэри булан көрбөтөхтөрө буолуо, булбуттара, көрбүттэрэ буоллар хайаан да Сеняны онтон булуохтар этэ диэбитэ. Суох, Лиза, кини мин Сеням баара эһиги этэргит курдук ханна эрэ сылдьара тыыннааҕа буоллар, мин ахтарбын көрдүүрбүн хайаан да сүрэҕэ сэрэйиэ этэ. Бэйэтэ да миигин көрдүө, булуо этэ, чахчы суох буолбут буолан көстүбэт даҕаны миигин көрдө Өбөт даҕаны дии-дии Сура Матвеевна ытаабыта. Чэй сылытан дьиэтиттэн ас аҕалан Лиза Сура Матвеевнаны аһатаары гыммытын эмээхсин туох иһин буолбатаҕа. Ол эрээри олус буорайбытын көрөн агдатыттан көтөҕөн оронугар олордоору гыммытыгар өрө татакалыы айаккалыы түспүтэ. Хайа бу туох буоллуҥ? Мин ыарыылаахтык, кытаанахтык эйигин туппатым ээ. Эмиэ били ыарыыҥ бэргээтэ дуу? Лиза соһуйбута. Били эмиийим-синньим быспыт сирдэрин тулата иһэн таҕыста. Ыарыыта сүрэхпэр тиийэр диэбитэ. Сура Матвеевна, көрүүм эрэ дии-дии Лиза эмээхсин таҥаһын уолугун тимэхтэрин төлөрүтэн, быспыт эмиийдэрин синньин оннун көрбүтэ. Операциялаабыттара оспут бааһын тулата дарбайа иһэн тахсыбыт, күөх кыһыл дьурааламмыт, ону көрөн баран даа диэбитэ Лиза уонна арбы-сарбы буолан Сура Матвеевна таҥаһын уолугун тимэхтэрин тимэхтээбитэ. Матвеевна, ыарыыҥ бэргээбит дии, тоҕо луохтуурга көрдөрбөтөххүнүй? Ити комиссия суруга кэлбитин кэннэ ытаабыппыттан бэргээтэ. Көрүүтэ-харайыыта суох хайдах бу курдук соҕотоҕун сытыаххыный? Соҕотоҕун сыттаан бу дии, кимим кэлэн миигин аны көрүөй-харайыай эмиэ ытаан барбыта. Кишиневтан аҕаскын Хаайаны ыҥырыахха. Хаайа миигин көрө-харайа кэлиэ суоҕа. Оччоҕуна Суоппуйаҕа телеграмма ыытыым, кини кэлиэҕэ диэбитэ Лиза Черская. Кэбис, Лиза, Сафаны ыҥырыма, бачча ыраах сиргэ миигиттэн туох үтүөнү үчүгэйи көрбүтүгэр кэлиэн, кэлэн иһиэй дии-дии ыараханнык ынчыктаабыта. Луохтууру ыҥыран аҕалыым, көрдүн туох диирин истиэх, диэбитэ Лиза. Кини бу Сура Матильевнаны туох да уруута-хаана буолбатар да олус аһынара. Луохтууру ыҥыран да диэн, аны кэлэн кини миэхэ көмөлөспөт. Лиза, бу миигин ыар сүтүктэрим, ити ыарыы буолан Санааргыырым, хомойорум баар өллөхпүнэ харахпын сабар ким да суоҕуттан. Соҕотохсуйар баар буолар эбит, бу орто дойдуга куһаҕантан куһаҕан диэн баран Сура Матвеевна хараҕын симмитэ. Лиза Черская тахсан луохтууру ыҥырбыта, луохтуур кэлэн Сура Матвеевна ыарыытын көрөн баран рецепт суруйан биэрбитэ. Ол эмп аптекаттан ыла Лиза Ол эмиэ аптекаттан ыла Лиза луохтууру кытта бииргэ тахсыспыта. Олбуор иһиттэн тахсан баран Лиза луохтууру тохтоппута. Луохтуур туох буолбутуй диэн ыйыппыта. Эмиийин синньигэр үөскээбит ыарыыны быспыттара бэргээбит уонна киэҥник тарҕанан сүһүрбүт диэбитэ. Бу суруйан биэрбит мааскытынан соттоххо оҕунуохтаатахха ааһыа үтүөрүө дуо? Биһиги медиктэр ааттыырбытынан метастаза быһаччыта сүһүрүүтэ киэҥник тарҕаммыт. туох даҕаны көмөлөспөт буолбут диэбитэ луохтуур. Лиза Черская аптекаттан луохтуур суруйан биэрбит рецебынан мааһы ылан, Сура Матильевна операцияламмыт эмиийин синньин оннун дарбайа испит сирдэрин оҕунуохтаабыта, итии чэй иһэрдибитэ. Сура Матильевна итии киллэрбититтэн хайдах эрэ сэргэхсийбитэ, ыарыһах арыый кэҥээбитин көрөн Лиза Сура Матильевна хайдах суос-соҕотоҕун ыарыыҥ бэргээбитин кэннэ сытыаххыный, Кишиневтан аҕаскын хаайан ыҥырыым, кэлэн кини ыарыылаатын ээ, хайдаҕын да иһин бииргэ төрөөбүтүн аҕастыы-балыстыы буолбаккыт дуо диэн Лиза кистээн эппитэ. Суох-суох, хаайканы ыҥырыма, ол кэриэтин Сафаҕа телеграмма ыыт, кини сүрэҕэ аламаҕай, аһынымтыа, баҕар кэлиэҕэ, киниэхэ бу дьиэбин кэриэс суруйан хаалларыам диэбитэ. Сура Матильевна, эн дьиэҕэр Суоппуйа букатын да наадыйбата буолуо эбээт, Кини кэргэнэ полковник буолбат буолбут буолбат дуо уонна баран эн дьиэҕин тугу гынаары ылыаҕай ылбат диэбитэ Лиза. Сура Матвеевна көрдөспүтүн курдук Лиза Черская Дальнай Востокка олорор Суоппуйаҕа аҕаһыҥ Сура ыараханнык ыарыйда кыахтаах буоллаххына кэлэн көр диэн телеграмма ыыппыта. Ахсыс Лиза Черская ыыппыт телеграмматын тутаат, Суоппуйа уталытыыта суох самолетунан Дальнай Востоктан кэлбитэ. Кырдьык аҕаһа Сура Матвеевна ыараханнык ыалдьан сытара. Хайдах-туох буолбутун кэпсэтэн истэн баран кини өйдөөбүтэ. Москва комиссията кини уолун Сеняны кыайан булбатахтарыттан санаата түһэн ытаан-соҥоон, эмиийин синньигэр үөскээбит араак ыарыыны быспыттара, онтон хаалан сылдьыбыта көппүт, өрө турбут, сүһүрбүт. Түөһү бүтүннүү сүүлэ иһэн хаалбыт. Түөһэ Ол эрээри балта Суоппуйа кэлбититтэн ыарыһах санаата көтөҕүллүбүтэ, оронугар олорор, арыт дьиэтин иһигэр туран хаамар, наадатыгар таһыйа тахсан киирэр буолбута. Ыарыыта хайдах эрэ чэпчээбит курдуга. Биир киэһэ чэйдии олорон Сура Матвеевна эппитэ: «Сафа, эн үтүөҕэр, эн миэхэ көмөҕөр хайдах махтаныахпын сатаан санаабаппын. Мин өр олорботум биллэр. Онон бу дьиэбин эйиэхэ кэриэс суруйан куорат нотариуһугар оҥорторон эйиэхэ анаары биэрээри гынабын» диэбитэ уонна Суоппуйа туох диигиний диэбиттии көрбүтэ. Кэбис сураайыты курдук саҥарыма. Бииринэн мин олорор дьиэлээхпин. Өскөтө кэргэним отставкаҕа да таҕыстаҕына биһиэхэ дьиэ биэриэхтэрэ. Иккиһинэн, эн үтүөрүөҥ, бу дьиэҕэр өссө өр олоруоҥ, диэбитэ Суоппуйа. Кырдьыга Сура Матвеевна бу ыарыытыттан үтүөрэр кыаҕа суоҕа өтө көстөрө, сотору өлөрө биллэрэ. Эн кэннигиттэн Сеня олоруо буоллаҕа дии. Кэбис, Сафа, ити курдук этимэ, оҕом Сеня чахчы суох буолбут буолан кини баччааҥҥа диэри көстүбэтэ, диэн баран Сура Матвеевна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта уонна хараҕын уутун соттубута. Сафа, эйиэхэ бэйэҕэр бу дьиэ наада буолбат буоллаҕына, эн уолгар Витяҕа кэриэс суруйан хаалларыым. Кини эдэр киһи манна сынньалаҥар да кэллэҕинэ дьиэ оҥостуо олоруо буоллаҕа дии. Киниэхэ дьиэбин хааллардахпына бэйэм оҕобор Сеняҕа хаалларбыт курдук саныа этим. Суох, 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 ол туһунан букатын санаама даҕаны. Витя дьиэҕэ букатын наадыйбат. Үөрэнэр университетыгар хайа сахха үлэлиир сирдэрин үллэрбиттэрэ. Витя Дальнай Востокка анаммыта, диэбитэ Суоппуйа уонна аҕаһын сирэйин көрбөхтөөн баран, «Сура, тоҕо дьиэҕин батара биэрэ сатыыгыный?» диэн ыйыппыта. Сафа, Хара көлөһүммүнэн мунньуммут харчыбар атыыласпыт дьиэм маннааҕы Кишиневка олорор урууларбар хаалыан баҕарбаппын. Кинилэр миэхэ туох үтүөнү оҥорбуттарыгар ылыахтаахтарый, туһаныахтаахтарый? Кырдьыга эн бу сыллар усталара миэхэ ый аайы ыытар харчыгынан бу дьиэ сыанатын толору баҕар аһары да төлөөтөҕүм буолуо. Онон бу дьиэ дьиҥэр эйиэнэ. Суох, суох, Сураа, ити туһунан миэхэ этимэ, саҥарыма, дьиэҥ Сиэнньэҕэ, нэһилиэнньиккэр хаалыа, кини баҕар олоруо, баҕар атыылыа. Оо, ити эн этэриҥ курдук мин сүтүгүм Сиэнньэ көстөрө буоллар өлөрбөр үөрэ-көтө өлүө этим, оннук дьол мин сордооххо суох быһыылаах диэбитэ уонна үөһэ тыыммыта. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Сура Матильевна доруобуйата тосту мөлтөөбүтэ, Суоппуйа луохтууру ыҥыран аҕалан көрдөрбүтэ, луохтуур ыарыһах түөһүн көрөн баран маас рецебин суруйан биэрбитэ, Суоппуйа рецеби көрөн баран урут луохтуур суруйан биэрбит мааһын ылан көрдөрбүтэ. Бу мааска рецепт суруйдугут дуо? Да-да, бу мааһынан оҕунуохтааҥ диэбитэ луохтуур уонна таҥнан хомунан тахсыбыта. Суоппуйа кинини батыһан тахсыбыта. Олбуор ааныгар диэри луохтууру батыһан тиийбитэ уонна тохтоппута. Луохтуур миигиттэн кистээмэҥ, ити мааһынан соторбуттан ыарыыта ааһар, үтүөрэр кыахтаах дуо? Эмтэн үтүөрэр кыахтааҕа эбитэ буоллар балыыһаҕа ылыахпыт этэ, билигин диэн баран луохтуур маһын баһын быһа илгистибитэ, эмп көмөлөһөр кыаҕын ааспыт. Аны төһө өр ити курдук муҥнана сытыаҕай Суоппуйа луохтууртан малтаччы ыйыппыта. Өр буолуо суоҕа. Искэнин метастаһа сүрэҕэр тиийэн эрэр, уһаатаҕына аны 5-6 хонуоҕа. Луохтуур оччоҕо ити мааһынан оҕунуохтаан киниэхэ тугу көмөлөһөбүтүй? Суоппуйа мунаахсыйан ыйыппыта. Ыалдьар искэннээх сирин оҕунуохтаан, ити маас төһө да үтүөрдүбэтэҕин иһин ыарыһахха көмөлөспүт курдук буолуоҕа. Арыт ыарыыны эмп үтүөрдүбэт, кыайбат ыалдьааччыта ол эмкэ эрэл үөскээһинэ, мин итинтэн хайаан да үтүөрүөм дии саныыра ордук көмөлөһөр, үтүөрдэр диэбитэ луохтуур. Суоппуйа луохтууру кытта кэпсэтэн баран киирбитигэр Сура Матильевна ыараханнык ынчыктаан көбүөхтүү сытара. Кинини көрөөт ах барбыта уонна сыттыгыттан баһын өгдөтөн баран «Сафа, ханна бараһарыттын луохтууру кытта мин туспунан кэпсэттиҥ дуо?» диэн ыйыппыта. Сура, луохтууру кытта тугу кэпсэтиэхпитий? Таһырдьа наадабар сылдьан өр буолан киирдим. Луохтуур биэрбит мааһынан агдакаҕын оҕунуохтуум диэн кэпсэтиилэрин атыҥҥа кубулуппута. Суох, Сафа, ити маастара миэхэ көмөлөспөт. Луохтуур этэр буолбат дуо, хайаан да көмөлөһүө диэн хайыахпытый, бистэҕиҥ дии диэн Сура Матильевна сөбүлэспитэ. Суоппуйа кини түөһүн испит сирин барытын ол мааһынан оҕунуохтаабыта, онтон илиитин сууна туран «Даа, сарсыарда эрдэ тураммын ырыынакка баран кэлиэҕим» диэбитэ Суоппуйа. «Ырыынактан тугу атыылаһаары гынаҕыный?» Сура Матильевна сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйыппыта. «Куурусса атыылаһыам, эйиэхэ бульон буһаран иһэрдиэм этэ». «Сафа, ханна да барыма, куурусса бульона миэхэ көмөлөһүө, абырыа суоҕа». Сураа, тоҕо? Тоҕо көмөлөһүө суоҕай? Тоҕо миигин ырыынакка ыытымаары гынаҕыный? Амтаннааҕы эрэ аһаатаххына ыарыыҥ ааһыа, сэниэлэниэҥ, үтүөрүөҥ. Сафа, ырыынакка барыма. Тоҕо ыыппаккыный? Сафа, өтө билэбин, сэрэйэбин өлөр чааһым чугаһаабытын, диэн баран Сора Матильевна хараҕын симпитэ, кырдьык өлбүт киһи курдук этэ. Суоппуйа ону көрөн дьик гынан этэ тымныйа түспүтэ. Ол эрээри сип-сибилигин кэпсэтэ сыппыт аҕаһа тыыннааҕын өйдүүрэ, бүппүт, сотору өлөр буолбут диэн санаа Суоппуйа өйүгэр көтөн түспүтэ. Ол санаатын аралдьытаары куттаныма, мин ырыынакка өр буолуом суоҕа. Луохтуур эппитэ буолбат да үчүгэйдик аһаа, ас киһини үтүөрдэр күүһүгэр күүһү эбэр диэн. Өлөр туһунан букатын санаама. Сафа ырыынакка бардаххына бука диэн өр буолаайаҕын диэбитэ Сура Матильевна. Суоппуйа эппитин курдук эрдэ соҕус туран куорат ырыынагар барбыта. Ырыынакка тыыннаах кууруссалары, индейкалары, хаастары уонна кустары атыылыыр туспа стойкалар бааллара. Суоппуйа онно быһа тиийбитэ иитийэх көтөрдөрү атыылааччылар бэрт үгүстэрэ. Биир дьахтар уонча кууруссаны атыылыы турарыгар кэлэн Суоппуйа тала көрө турдаҕына аттынан ааһан испит эдэр киһи тохтообута уонна кинини тонолуппакка одууласпыта. Суоппуйа ону көрөн тоҕо миигин одуулаһарый, туох буолбут бу киһиний диэн дьиктиргии санаабыта. Эдэр киһи утаа соҕус кинини көрөн туран баран мичээрдии-мичээрдии «Бырастыы гыныҥ, сэрии иннинэ эһиги манна олорбуккут дуо?» диэн ыйыппыта. Тоҕо ону сураһаҕыный Суоппуйа тоҥуй соҕус куолаһынан хардарбыта. «Сэрии иннинэ мин манна олорбут буолуум, онно туох баарый? Сэрии буолуон чугаһыгар куорат детдомугар кэлэ сылдьыбыккыт дуо? Сылдьан биир уолу илдьэн туттарбытым. Ону хантан билэҕиний? Аны Суоппуйа ыгылыйбыт курдук сураспыта. Да, да, Сеня Шустеровы аҕалбыккыт уонна киниэхэ сотору көрсө кэлэ сылдьыбыккыт. Иккиэ этигит, диэбитэ эдэр киһи алҕаһаабатаҕыттан улаханнык үөрбүтэ. Үөрүмүнэ 15 сыл анараа өттүгэр биирдэ иккитэ элэс көрбүтүн өйдүү сылдьан билбитэ киниэхэ дьикти этэ. Мин Сеняны детдомҥа илдьэн биэрбиппин Эн хантан билэҕиний, Суоппуйа ордук дьиктиргээбитэ. Мин онно детдомҥа баарым, диэбитэ эдэр киһи. Сиэнин кытта бииргэ олорбуккут дуо? Суоппуйа иирэ хабан ылан сураспыта. Бииргэ, онус кылааһы бүтэриэхпитигэр диэри бииргэ олорбуппут, сылдьыбыппыт. Детдомҥа олорон онус кылааһы бүтэрбиккит дуо? Детдомҥа олорон? Ханна, хайа сиргэ олорон онус кылааһы бүтэрбиккитий? Арменияҕа, Ереван куоракка. Биһигини онно эвакуациялаабыттара. Онус кылааһы бүтэрэн бараҥҥыт, Сеня ханна барбытай? Онно Ереван куоракка музыкальнай техникумҥа үөрэнэ киирбитэ. Сеня Шустер өссө биһигини детдомҥа олордохпутуна музыкальнай куруһуокка сылдьыбыта, музыканы олус таптаабыта. Онтон кини туох буолбутай, ханна барбытай? Музыкальнай техникуму бүтэрэн баран Ереван куорат биир орто оскуолатыгар музыкаҕа учууталлыыр, ханна да атын сиргэ барбатаҕа. Тыыннаах дуо, кырдьык баар дуо? Суоппуйа уолуйбут курдук ыйыппыта. Тыыннаах буолумна, мин икки хонуктааҕыта кинини көрсүбүтүм. Бэрт доруобайдык сылдьара, Тоҕо тыыннаах дуо диэн ыйытаҕытый? диэн эдэр киһи дьиктиргээбитэ. Кэл, барыах, дии-дии Суоппуйа эдэр киһини илиититтэн харбаан ылбыта, кинилэр кэпсэтиилэрин истибиттэр уонна кини сирэйин-хараҕын ол кэмҥэ көрбүттэр иирээки эрэйдээх сылдьар дии саныахтарын сөбө. Ханна, ханна миигин илдьэ бараа гынаҕыный? диэн эдэр киһи дьиктиргээн ыйыппыта. Барыах, эйигин ханна да ыытыам суоҕа, барыах, барыах, дии-дии Суоппуйа эдэр киһини илиититтэн сиэтэн куорат ырыынагыттан таһаарбыта. Ырыынактан тахсан баран эдэр киһи тохтообута, дьиктиргээбит уонна уолуйбут хараҕынан Суоппуйаны көрбүтэ. Тетя, миигин бу ханнык дьиэҕэр гынаҕытый? Сеня ийэтигэр, кини өлөөрү сытар. Уолун Сеняны кини өлбүт, өлбүтүнэн ааҕар. Барыах, Сеня баарын тыыннааҕын туһунан киниэхэ кэпсээ, иһитиннэр. Саатар өлүөн иннинэ уола тыыннааҕын баарын иһиттин дии-дии Суоппуйа эдэр киһини илиититтэн сиэтэн илдьэ барбыта. Суоппуйа ырыынактан куурусса атыыласпакка бэрт сотору кураанах суумкалаах биир эдэр киһини батыһыннаран киирбитин көрөн Сура Матеревна дьиктиргээбитэ. Маҥнай көрөөт миэхэ эмчит киһини булан көрдөрөөрү Суоппуйаҕа аҕалла дии санаабыта. Луохтуурдар төһө да эмтээбиттэрин иһин кинини үтүөрдүбэттэрин бэркэ билэрэ. Ол иһин луохтууру аҕалалларын кинини көрдөрөллөрүн абааһы көрөрө сөбүлээбэтэ. Ол эрээри туох эдэр киһитин Суоппуйа батыһыннаран киллэрбитин билээри Сафа ырыынактан тоҕо бу курдук түргэнник төнүннүҥ, кууруссалар атыыга суохтар дуо, тоҕо атыыласпатын диэн ынчыктыы-ынчыктыы ыйыппыта. Сура өллөҕө диэн ытыыр-соҥуур уолуҥ Сеня тыыннаах сылдьар, баар эбит диэбитэ үөрбүт куолаһынан Суоппуйа. Тыыннаах сылдьар даа? Тыыннаах буоллаҕына кини ханна баарый? дии-дии Сура Матвеевна итэҕэйбэтэх курдук киирэн турар эдэр киһини одууласпыта. Ама ити мин Сиэнньэм киирэн турара буолуо дуо дии санаабыта. Суох-суох, Сиэнньэни букатын маарыннаабат, ол эрээри сааһынан бараллаа саастаах курдуга. Онтон кини санаабыта, ама Сиэнньэ улаатан бу курдук уларыйбыта буолуо дуо? Айаҕалыы сатаан Сура Матвеевна ыйыппыта, эн кимҥиний? Мин, мин Сеня Шустер доҕоробун. Биһиги бииргэ детдомҥа сылдьыбыппыт. Сура, кини Сеня ханна баарын, тугу гынарын, хайдах сылдьарын билэр, кэпсэт, Сеняҕын сурас диэбитэ Суоппуйа. Сура Матвеевна бачча өр сыллар усталара көрдөтө сатаабыт уола Сеня баарын, тыыннааҕын итэҕэйбэтэҕэ. Миигин өлөөрү сытар киһини санаабын көтөҕөөрү Суоппуйа ити киһини иккигэн, Сеня доҕоробун дэттэрэн сымыйанан оҕом туһунан кэпсэттэрэ аҕаллаҕа дии санаабыта. Сура, Оҕоҥ сиэни тыыннаҕын истэн бараҥҥын тоҕо кэпсэппэккиний, кэпсэтиий, ыйыталаһыый диэбитэ Суоппуйа. Сафа бу сиэни буолбатах буолбат дуо уонна тугу кэпсэтиэхпиний, Сура Матвеевна өйүн сүтэрбит курдук түҥ-таҥ ыйыппыта. Сура, ким кинини сиэнэ диирий, бу Сеня доҕоро, кинилэр бииргэ детдомҥа олорбуттар диэн Суоппуйа аҕаһыгар өйдөппүтэ. Кырдьык дуо? Суура Матвеевна эмискэ сэргии түспүтэ. Киирэн турар эдэр киһини эмиэ одууласпыта. Онтон киирэн турар эдэр киһиттэн буолбакка, Суоппуйаттан «Кини Сеня туох буолбутун билэр үһү дуо? Сеням чахчы тыыннаах баар үһү дуо? Өлбөтөх үһү дуо?» Сеня Шустеры тоҕо өлбөтөх өлбөтөх дуо диигитий? Эдэр киһи улаханнык соһуйбута. Оҕом Сеня тыыннааҕа буоллар баччааҥҥа диэри миигин булуо этэ дии-дии Сура Матвеевна хараҕын уутун соттубута. Сеня Семен Шустер баар тыыннаах, хата бэрт үчүгэйдик олорор диэбитэ эдэр киһи. Семен Шустер даа, Сеня араспаанньата Шустер диэн дуо? Штернер диэн буолбатах дуо? Сура Матвеевна улаханнык соһуйбута. Оронугар кыайан туран олорбот буолбут бэйэтэ эмискэ олоро түспүтэ. Суох, Сеня араспаанньата Штернер диэн буолбатах, мэлдьи кини Шустер диэн араспаанньалаах диэбитэ эдэр киһи. Баар диигит, ханна баарый, тыыннаах диигит, ханна олороруй? Сура Матвеевна дьэ өйүн-төйүн булан ыйыппыта. Сеня Шустер Арменияҕа Ереван куоракка олорор, онно үлэлиир, икки сыллааҕыта кэргэннэммитэ, биир оҕолоохтор. Билигин кинини оскуолаҕа Семен Сергеевич Шустер диэн ааттыыллар диэн кэпсээбитэ. Бэйи эрэ, Сура араспаанньатын ким диэн Москва комиссиятыгар көрдөппүккүнүй? Суоппуйа аҕаһыттан ыйыппыта. Кини ол иннинэ мэлдьи истэрэ уонна Москва комиссиятын суругуттан өйдүүрэ Сеня Семен Сергеевич Штернер диэн суруйалларын. Ким диэн көрдөтүөхпүнүй? Метрикатыгар хайдах суруллубутунан Семен Сергеевич Штернер. Оо, сэгэртэйим, кини Сеня Шустер диэн сылдьар эбит буолбат дуо диэн баран уҥмук курдук сыттыгар охтубута. Утаа соҕус быстах-быстах тыынан көбүөхтээн баран, кини истэҕин истэҕит дуо, аҕатын аатынан араспаанньатынан, оттон мин кинини бэйэм араспаанньабынан, оо, сэгэртэйим, өйдөөн аҕатын араспаанньатын кытта суруйан көрдөтүөх баар эбит. Ити барыта мин. Бу бу буолуом иһин кырыыстаах кыраабытын курдук буолбут дии ытаабыта. Буоллаҕа ол дии, оҕоҕун Сеняны Москва комиссията булбатаҕар кинилэр буруйдара суох, бэйэҥ буруйдаах эбиккин диэбитэ Суоппуйа уонна аҕаһа бу өр сыллар усталара уолун сүтэрэн муҥнанарын, сордонорун өйдөөн сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Тохсус Сура Матерьевна өр соҕус сэниэтэ эстибит курдук сыппыта, хараҕын уута сыттыга сүүрэн түһэрэ, онтон оронугар туран олороору чарапачыспыта кыамматаҕа. Суоппуйа уонна кинилэргэ киирэн олорор эдэр киһи кэлэннэр көмөлөөн олордубуттара. Суоппуйа аҕаһын эҥил баһыттан өйөөн туран, «Тоҕо ороҥҥор олоро сатыыгыный, сыт!» диэбитэ. Суох, Сура Матильевна кини тылын истибэтэҕэ, оронугар олорон эрэн, «Оо, сэгэрим, оҕобун оскуолаҕа мэлдьи Сеня Шустер диэн ааттыыллара. Эн кинини ким диэн детдомҥа биэрбиккиний?» Суоппуйаттан ыйыппыта. «Ким диэхпиний?» Аҕатын араспаанньатынан Сеня Шустер диэн горсоветтан направление сурук ылан илдьэн биэрбитим. Сеня төрөөбүт свидетельствотын көрдөөбүттэрэ ол миэхэ суоҕа. Семен Шустер диэн көрдөтүө этиҥ буоллаҕа дии, оччоҕо кинини булбуттара ырааппыт буолуо этэ диэбитэ Суоппуйа. Кэнники буолар буолбутун кэннэ бары биһиги өйдөөх өйдөөхтөрбүт диэн баран Сура Матерьевна хараҕын уутун соттубута. Москва комиссията биллэриитигэр суруйбут этилэр, көрдөтөр киһигитин аатын, аҕатын аатын уонна араспаанньатын хайдах метрикатыгар суруллубутунан ыйыҥ диэн. Кини оҕом аҕатын араспаанньатынан сылдьыбыт, дии-дии Сура Матерьевна эмиэ ытаан барбыта. Сура, сыт, мин этэрбин иһит дии-дии Суоппуйа аҕаһын өйөөн сытыарбыта. Тыыннааххар оҕоҥ баарын иһиттиҥ буолбат дуо, онтон үөр, дьонум суох диириҥ хата дьоллоох эбиккин. Бу айылаах буолуом, ытыам, соҥуом төрүөтүгэр өйүм баайыллыбыт, оҕобун бэйэтин көрбөккө өлөөхтүүрүм буолуо диэн баран ыараханнык ынчыктаабыта. Сураа ити курдук саҥарыма, Сиэнньэ көһүннэ, билигин кинини көрүөҥ буоллаҕа дии диэбитэ Суоппуйа. Оо, эттэххин ньии, ол Армения курдук ыраах сиргэ бу дьүһүннэнэн бараммын хайдах кыайан тиийиэхпиний, хайдах кинини көрүөхпүн этэҕиний диэбитэ. Армения мантан төһө да ырааҕын иһин билиҥҥи кэмҥэ киһи өр буолан тиийбэт даҕаны, кэлбэт даҕаны, диэбитэ Суоппуйа. Оннугун оннук буолуо да мин ороммуттан турбат буолан сытар сордооҕу туох кытаахтаан онно тиэрдиэй. Сураа, эн киниэхэ баран иһиэҥ дуо? Кини сиэнньэ кэлиэ буоллаҕа дии. Хата мин сибилигин почтаҕа тэбиниим, киниэхэ телеграмма ыытыым. Суоппуйа субу телеграмма ыыта охсоору гыммытыгар эргичиҥнээбитэ, тиэтэл муҥунан таҥнан барбыта. Ол оҕом Сеня олорор аадырыһын хантан билэн телеграмма ыытаары гынаҕыный? Сура Матильевна ыйыппыта. Сеня аадырыһын, диэт Суоппуйа Эдэр киһиэхэ эргиллибитэ. Сеня доҕоро ыалдьан өлөөрү сытар Сура Матильевна аһыммыт курдук көрө олороро. Сеня дьиэтин аадырыһын миэхэ этиэҥ буолаарай? Суоппуйа көрдөспүтэ. Этэн, этэн диэбитэ эдэр киһи уонна Сеня аадырыһын эппитэ. Сафа, оҕобор Сеняҕа туох диэн телеграмма ыытаары гынаҕыный? Сура Матильевна өр өй ылан ыйыппыта. Туох диэн суруйуохпун сөбүй? Ийэҥ ыараханнык ыалдьар кэлэн көрүс диэн диэн буоллаҕа дии диэбитэ. Сафа суруй, кини түргэнник кэллин, бачча үгүс сыллар усталара мин кинини сүтэрэн, оо, сор-муҥ бөҕөнү көрбүтүм, төһөлөөх хараҕым уута тохтубута буолуой? Ол ытааһыммыттан, санаарҕааһыммыттан бу ыарыы үөскээбитэ, билигин миигин сиэн эрэр, диэбитэ уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Баһаалыста олоруҥ, доҕоруҥ Сеня ийэтин кытта кэпсэтиҥ, Мин сотору кэлиэм, диэн баран бэрт тиэтэл муҥунан Суоппуйа тахсан барбыта. Эдэр киһи олоппос ылан Сура Матильевна сытар оронугар аттыгар олорбута. Сура Матильевна ыалдьытын оҕотун Сеня доҕорун көрөн сыппахтаан баран, «Оҕом Сеня төһө улаатта?» диэн ыйыппыта. «Улахан. Бу миигиннээҕэр өссө уҥуоҕунан үрдүк. Оҕом 11 саастааҕын эрэ билэбин, өйдүүбүн. Кыра этэ, ааспыт 16 сыл устата түһээн көрдөхпүнэ мэлдьи ол уон биирдээҕин курдук кинини көрөбүн. Сеня биһикки сэттэ сыл устата детдомҥа бииргэ олорбуппут, кини мэлдьи эһигини ахтара уонна сэрии бүтээтин кытта эһигини көрдөтөөрү ханна эрэ суруйара диэбитэ. Көрдөтөн суруйара диигин, мин кини араспаанньатын булкуйаммын булбатахтар, оттон кини көрдөппүтэ буоллар миигин булуохтар этэ диэн баран Сура Матильевна үөһэ тыыммыта. Тоҕо булбатаҕын бэйэтэ билэрэ буолуо, кэллэҕинэ көрүстэххитинэ кэпсиэҕэ, диэбитэ эдэр киһи. Детдомҥа хайдах олорбуккутуй, ким да эһигини атаҕастаабат, кырбаабат этэ дуо? Сура Матильевна бу сыллар усталара мэлдьи куттана саныы сылдьыбытын сураспыта. Детдомҥа үчүгэйдик олорбуппут, таҥаспытынан да, аспытынан да аспытынан да тутайбатахпыт, сэрии сылларыгар аһылыкпыт нуорманан кэмчи соҕус этэ да аччыктаабатахпыт, ким биһигини атаҕастыай кырбыай, бары биир тэҥ сэбиэскэй государство оҕолоро буоллахпыт дии. Билигин улаатан бараммын өйдөөтөхпүнэ биһиги сэбиэскэй государство курдук Оҕону, ыччаты харыстыыр, ийэ уонна аҕа курдук буолар государство ханна да суох. Өскөтө урукку революция иннинээҕи былаас дуу, билиҥҥи капиталистическай дойду курдук дуу кэм эбитэ буоллар, биһигиттэн ийэтэ да, аҕата да суох тулаайах хаалбыттартан техник, инженер, учуутал, луохтуур, агроном иитиллэн тахсыа этибит дуо? Суох. Бэрдэ буоллаҕына өлбөтөхпүтүнэ хара үлэһит, хамначчыт буолуо этибит. Сэбиэскэй былааска коммунистическай партиятыгар хайдах махтаныахпын сатаан санаабаппын, диэбитэ. Оҕом Сеня туох үлэһит буолбут диэбиккиний Сура Матеревна сураспыта. Кини музыкальнай техникуму бүтэрбитэ, билигин Ереван куоракка орто оскуолаҕа учууталлыыр, кэргэнэ эмиэ учууталлыыр. Ити Сафа да, атын да дьон миэхэ кыыскын детдомҥа биэр диэн этэ сатаабыттара. Мин оччотооҕу тутах санаабар революция кэминээҕи беспризорниктар курдук детдомҥа оҕолор сылдьаллара буолуо диэн биэрбэтэҕим, кыыспын сүрэхпин фашистар сиэбиттэр дии-дии ытамньыйбыта. Сеня чахчы эһигини көрдүүр быһыылаах этэ, кини биирдэ миэхэ аҕам Узбекистан Андижан куоратыгар олорон өлбүт, онно көмүллүбүт диэбитэ. Ити кырдьык, аҕата 1943 сыллаахха онно олорон өлбүтэ диэн баран Сура Матеревна үөһээ тыыммыта. Оҕом Сеня ырыган хатыҥыр дуо, сүрэҕэ батарбакка оҕотун туһунан сураспыта. Суох, ырыгана суох, кэргэнэ Митахси үчүгэй дьахтар бэрт үчүгэйдик олороллор. Оҕолоохтор диэбитиҥ дуу, оҕолоро уол дуу, кыыс дуу? Эбэ буолбут киһи быһыытынан Сура Матеревна төһө да өлөөрү сыттар сураспыта. Уол. Иккитигэр быйыл саҥардыы баран эрэр. Хаамар. Сура Матеревна бу кэпсэтии Тин кэнниттэн дьэ сүрэҕинэн-быарынан өйдөөбүтэ, кини өр сыллар усталара сүтүк оҥостон сылдьыбыт уола оҕото Сеня чахчы тыыннааҕын, баарын, кини дууһатыгар үөрүүтүн кытта хомолтото тэбис-тэҥ этилэр. Онтон хом санаата баһыйан, төрөөбүт ийэлээх, куораттаах этим диэн бу сыллар усталара тоҕо биирдэ эмэ манна кэлэ сылдьыбатаҕай диэн ыйыппыта. Мин эмиэ манна төрөөбүтүм да, ийэм да, аҕам да суохтар өлбүттэрэ. Өр сыллар усталара баран сылдьан кэлэбин дуу, суох дуу диэн саараан-саараан бараммын бу быйыл эрэ кэллим. Төрөөбүт төрүт буор киһи сүрэҕин тардар буолар эбит. Сеня даҕаны бу диэки кэлэ сылдьыан, төрөөбүт куоратын көрүөн баҕарара. Икки хонуктааҕыта кини биһикки ол туһунан кэпсэппиппит. Оҕом улааттаҕына ону-маны өйдүүр буоллаҕына бара сылдьыахпыт, аҕата төрөөбүт куоратын көрдөрүөм диир диэбитэ эдэр киһи. Оҕом тыыннаах сылдьар сураҕын иһиттим. Кинини сүтэрэммин ытыы-сонуу сылдьыбытым ээ, диэбитэ Сура Матильевна. Аны тыыннаахпар кинини көрөрүм буоллар. Бырастыы гыныҥ, хайдах баарынан, тугу Сеня туһунан билэрбин барытын кэпсээтим, билигин барыым, диэн баран эдэр киһи Сура Матильевнаны кытта бырастыылаһан тахсыбыта. Сүтүктээх сүүс аньыылаах дииллэрин курдук Сура Матильевна Штернер бу сыллар усталарыгар оҕото Сеня сүппүтүгэр көстүбэтэҕэр кими-кими буруйдаабатаҕа, кыраабатаҕа баарай, онто ити баар, оҕото тыыннаах, учуутал буолбут, кинини детдом ииппит, сэбиэскэй государство аһаппыт, таҥыннарбыт уонна үөрэппит. Оо, тоҕо кыыспын Люсяны детдомҥа биэрбэтэҕим эбитэ буолла, детдомҥа биэрбитим буоллар кини билигин тыыннаах ити убайын Сеняны кэпсииллэрин курдук баҕар үлэһит уонна ыал ийэтэ буолбут буолуо этэ диэн кэмсинэн да тугу гыныа баарай. Онтон эмиэ кини өйүгэр оҕобун көрө иликпинэ итэҕэйбэппин, баҕар Суоппуйа мин санаабын көтөҕөөр ити киһини кигэн кэпсэттэрбитэ кэпсэттэрбитэ буолуо дии санаабыта, итинтэн эмиэ хараастыбыта. Ити курдук Сура Матвеевна санааҕа-онооҕо баттанан сыттаҕына балта Суоппуйа киирбитэ. Били манна хаалбыт эдэр киһи суоҕун көрөн, «Сура, хайа ыалдьыппыт баран хаалбыт дуу?» Үчүгэй үөрүүлээх сонуну биһиэхэ киллэрбитигэр махтанан чэйдэтэн-аһатан таһаарыа этибит, диэбитэ хомойбут куолаһынан. Телеграмма, телеграмма ыыттыҥ дуо? Сура Матвеевна бу сарсыарда бэрт үгүстүк кэпсэппититтэн сылайан, саҥата нэһиилэ тахсар буолан сытан сураспыта. Ыытан, Хаһан кэлэргитин телеграмманан биллэриҥ диэн эппитим, диэбитэ Суоппуйа үөрбүт-көппүт куолаһынан. Ити оҕо этэрин курдук кырдьык Сеня тыыннаах сылдьар буоллаҕына бу дьылларга мин ытыырбын-соҥуурбун кинини көрдөтөн сордонорбун ама хайдах билбэтэҕэ, сэрэйбэтэҕэ буолуой? Сафа, ити кырдьык оҕом Сеня тыыннааҕын кэпсиирэ буолуо дуо? Тоҕо эрэ сүрэҕим итэҕэйбэт дии, дии Сура Матвеевна эмиэ хараҕын уутун кыамматаҕа ытаабыта. Сура, ытаама оҕоҥ тыыннаах сылдьар сураҕын истибитиҥ үчүгэй буолбат дуо? Кырдьык тыыннаах сылдьар буоллаҕына саатар биир-икки сылынан кини эрдэ көстүбүтэ буоллар, мин бу курдук ыалдьыа кэбилэниэ суох этим диэбитэ уонна хараҕын саппыта. Сура Матвеевна итинник этиитин баалыахха сатаммат. Төрөппүт сүрэх, ийэ сүрэҕэ 16 сыл устата оҕото сүппүтүттэн төһөлөөх санаарҕаабыта ытаабыта буолуой, утаа соҕус саҥата суох сыппахтаан баран хараҕын уутун соттоһотто. Мин бу буолуом Маннык сордонуом төрүөтүгэр өйүм баайыллан, диэн баран сүр ыараханнык ынчыктаабыта, онтон утаа соҕус сыппахтаан баран, «Сафа, кырдьык Сеня онно баар, олорор буоллаҕына эн ыыппыт телеграммаҕын кини хаһан тутуоҕай?» диэн ыйыппыта. «Телеграмма ыытарбар итини ыйыппытым, түөрт чааһынан аадырыстаммыт киһитигэр тиийиэҕэ диэбиттэрэ. Оччоҕо кэлэрин-кэлбэтин бу да киэһэ биллэриэн сөп эбит буолбат дуо?» Сура Матвеевна сэргээбит курдук ыйыппыта. «Да, да, бу да киэһэ биллэриэн сөп» Эмиэ кэтэһэр, көһүтэр муҥун Сура Матвеевна көрбүтэ. Суох бу киэһэ ыал утуйуор диэри Сеняттан туох да биллибэтэҕэ, телеграмма кэлбэтэҕэ. Сура Матвеевна ол түүн утуйбатаҕа, баҕар оҕобуттан телеграмма аҕалыахтара диэн кэтэһэрэ. Олбуор калиткатын аана аһыллар эбэтэр сабыллар тыаһын иһиттэр эрэ телеграмма таһааччы киһи атаҕын тыаһын иһиллии сатыыра. Суох төһө да кини кэтэспитин иһин ол түүн телеграмма кэлбэтэҕэ. Сарсыарда күн тахсыыта Суоппуйа турбута. Сура Матвеевна уһуктаҕа сытарын көрөн Сураа, тоҕо бачча эрдэ уһугуннуҥ диэн ыйыппыта. Оҕобуттан Сеняттан телеграмма кэлээрэй диэн кэтэһэбин, бөөлүүн букатын утуйбатым диэбитэ. Эн тоҕо бачча эрдэ турдун? Баҕар бүгүн Сенялаах кэлиэхтэрэ, ырыынакка баран ону-маны атыылаһан атыылаһыа этим. Сафа бар-бар, ол эрээри Сеня бүгүн кэлиэ диэн тоҕо эрэ эрэммэппин ээ диэбитэ. Суоппуйа аҕаһын этиитигэр туох диэ баарай истэн эрэ кэбиспитэ. Ол эрээри иһигэр бачча өр сылларга сүтэрэн сылдьан сүрэҕэ Бааһыран хаалан ити курдук этээхтиир дии санаабыта, хап-сабар тэринэн Суоппуйа куорат рыногар барбыта. Тиийэн бэрт тиэтэл муҥунан икки кууруссаны атыыласпыта, бэрт үгүс фруктаны уонна оҕуруот аһын ылбыта, ырыынак аттыгар олорор киһиэхэ киирэн көтөрдөрүн өлөртөрбүтэ уонна төннүбүтэ. Сураа телеграмма биллибэтэ дуо, аҕалбатылар дуо? диэн сураспыта. Суох, туох да биллэ илик диэбитэ Сура Матвеевна уонна хайдах эрэ хомойбут курдук хараҕын быһа симмитэ. Суоппуйа ырыынактан тугу атыылаһан кэлбитин сураспатаҕа даҕаны. Сеняттан телеграмма кэлэрин Суоппуйа эмиэ кэтэһэр көһүтэр этэ. Иһигэр кини өскөтө Сеня хойутаатаҕына ийэтин тыыннааҕын баттаһар дуу суох дуу диэн кыбыста саныыра. Сура Матвеевна өлөрө чугаһаабыта өтө биллэрэ. Күн ортото ааһыар диэри туох да биллибэтэҕэ. Суоппуйа куурусса аҥаарын бульон буһаран Сура Матвеевнаҕа аҕалбыта. Сура бу бульону сылааһына Сойо илигинэ иһэн кэбис диэн сыҥалаабыта. Сура Матвеевна халтаһаларын аспатаҕа, оронуттан төбөтүнэн дөппөтөҕө, өлбүт дуу, утуйбут дуу курдук сытара. Өлбүт, тыына быстыбыт дуу диэн Суоппуйа куттаммыта. Суох, Сура Матвеевна тыыннааҕа, аргыый халтаһатын аспыта. Кини тутан турар бульоннаах чааскытын көрбүтэ уонна аргыый иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйэн «Сафа, Ама били бэҕэһээ эн аҕалбыт киһиҥ Сеня баар диэн сымыйанаан кэпсээбитэ буолуо дуо? Сеня баара кини этэрин курдук олороро буоллар, тоҕо баччааҥҥа диэри телеграмма кэлбэтий? диэн ыйыппыта. Сура, баҕар кини дьиэтигэр суох кэмигэр телеграмма тиийбитэ буолуо, баҕар самолекка билиэт ылан баран кэлэрэ чуолкайдаммытын кэннэ биллэрээри сылдьара буолуо. Ону мин хантан билиэхпиний? диэбитэ Суоппуйа. Бульонуҥ сойон хаалыа, ис. Тоҕо эрэ Сафа, иһиэх да аһыах да санаам кэлбэт диэн баран Сафа Сура Матвеевна хараҕын симмитэ. Испэт да аһаабат да буолан бараҥҥын оҕоҕун сиэнин хайдах көрсөөрү гынаҕыный? Аһаа, күүстэ сэниэтэ киллэрин диэн Суоппуйа кыра оҕоҕо аһы сыҥалыыр курдук аҕаһыгар Сура Матвеевнаҕа сыҥалаабыта. Кырдьык оннук диэбиттии Сура Матвеевна куурусса бульонун испитэ, этиттэн сиэбитэ, аһаан бүтэн баран «Һуу, һылайдым даҕаны, тото аһаабыппыттан сылайдым, хайдах эрэ хараҕым сырдаата» диэбитэ. «Тото аһаабыккыттан бэйэҥ абыраныаҥ, ыарыыгын тулуйуоҥ» дии-дии Суоппуйа аҕаһа аһаабыт иһитин сууйбута-соппута, ону түбүгүрэ турдаҕына ким эрэ кэлэн дьиэ аанын тоҥсуйбута. Сура Матвеевна ону истээт оронугар олоро түспүтэ. «Сафа, оҕобуттан телеграмма кэллэ дуо? Истэҕин дуо, ааммытын тоҥсуйаллар дии» диэбитэ. Кырдьык, Сура Матвеевна сэрэйбитин курдук Еревантан телеграмма кэлбит. Суоппуйа илии баттаан телеграмманы ылбыта уонна бэрт тиэтэл муҥунан арыйан аахпыта. Тираспольга Сура Штернергэ «Ийэм бааргыттан олус үөрдүм, Тычыкы, бүгүн икки чааска Еревантан Кишиневка кэргэмминээн оҕобунаан көтөбүт, Тычыкы, кууһабын, ууруубун Сиэнньэ». Суоппуйа итини Сура Матвеевнаҕа ааҕан биэрбитэ. Сура Матвеевна оронугар олорбута, оҕотун Сиэнньэ телеграмматын хос-хос аахтаран истибитэ. Бу кэмҥэ кини саҕа дьоллоох ийэ суоҕа. Онус Уолуттан Сеняттан телеграмманы тутан баран Сура Матвеевна сирэйдиин-харахтыын сырдаабыта, улаханнык сэргээбитэ. Кини уолун телеграмматын хат-хат аахтаран истибитэ, онтон бэйэтэ ылан аахпыта. Ол кэнниттэн «Сафа, бүгүн күнүс икки чааска Еревантан көтөр буоллахтарына хаһан манна кэлиэхтэрин сөбүй?» диэн ыйыппыта. Самолет Еревантан Кишиневка диэри өр көппөтө буолуо, бу киэһэ кэлиэхтэрин сөп диэн Суоппуйа аҕаһын үөрдүбүтэ. Ама кырдьык бу киэһэ кэлиэхтэрэ дуо? Оҕобун Сеняны кийииппин били киһи ким диэн кинини ааттаат этэй? Да-да, не такси. Уонна сиэммин көрөр дьолломмуппун буолбат дуо? дии-дии Сура Матвеевна үөрүүтүттэн хараҕын уутун соттубута. Сура самолеттара көтөр кэмигэр тардыллыбакка көттөҕүнэ кинилэр кэлиэхтэрэ диэбитэ Суоппуйа. Хата дьоммутугар мин аста астыым, бэлэмниим, ыраах сиртэн аанньа аһаабакка аччык кэлиэхтэрэ. Сафа, Ереван диэн. Диир куораккыт ыраах буолбат дуо? Хайдах оннук түргэнник манна кэлиэхтэрэй? Сура Матвеевна итэҕэйбэтэх курдук ыйытар. Билиҥҥи самолеттар олус түргэнник көтөллөр, өр буолан кэлбэттэр. Хата Сура, дьоммутун бу түүн ханна утуталыыбытый? Сафа таһырдьа турар хаптаһын тапчааны куукунаҕа киллэрэн туруор. Мин онно сытыам. Ороммун онно миэхэ оҥорон кулу. Сеня кэргэнинээн бу мин ороммор сытыахтара. Сиэммин ханна сытыарабытый? Сура, мин Лизалаахха тахсан хонуум. Суох, суох, Лизалаахха тоҕо тахсыаххыный? Ити утуйар ороҥҥор утуйуоҥ. Оттон дьоммут оҕолорун ханна утутуохпутуй? Суоппуйа мунаахсыйарын ыйыппыта. Да, Сафа, дьиэм олус кыра уонна кыараҕас диэн баран Сура Матвеевна үөһэ тыыммыта. Сура, мин эппэтэҕим дуо, дьиэҥ оҕоҕор Сеняҕа хаалыа диэн эн миэхэ биэрэ сатаабытыҥ дии диэбитэ Суоппуйа били Сура Матвеевна киниэхэ дьиэтин кэриэс суруйан хааллара сатаабытын өйдөөн. Ис сүрэхпиттэн дьиэбин эйиэхэ биэрэ сатаабытым, билигин Оҕом Сеня көһүннэ, кини бэйэтэ бас билиэ, дьаһайыа. Ити курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ Суоппуйа ас астаары кууруссаны ыраастаан эттээн күөстээбитэ. Сафа, итиннэ долбуурга дьэдьэн барыанньата баар, онтон ылаҥҥын астаа. Сеня оҕо эрдэҕинэ оннугу олус таптыыра диэбитэ Сура Матвеевна. Кини туран Суоппуйаҕа ас астыырыгар көмөлөһүөн олус баҕарара да, турар кыаҕа суоҕа. Төрөппүт ийэ оҕотун төһө да улааппытын иһин мэлдьи кыра, кыаммат оҕо курдук саныыр үгэстээх. Сура Матвеевна уолун Сеняны кыра оҕо курдук саныыра. Сура, Сеня билигин кыра оҕо буолбатах, улахан киһи, ол оҕо эрдэҕинээҕи араас аһы таптыырын билиҥҥэ диэри өйдүү сылдьар диэтэҕиҥ дуу. Сафа хас чаас буолла? Сура Матвеевна урут хаһан да чаас буолбутун сураспат бэйэтэ сураспыта. Тоҕо хас чаас буолбутун сурастыҥ? Сенялаах Кишиневка көтөн кэлбиттэрэ дуу, суоҕа дуу диэммин. Кинилэр Кишиневтан манна тугунан кэлиэхтэрэй? Кишиневтан автобуһунан да, баҕар, таксинан да кэлиэхтэрин сөп, диэбитэ Суоппуйа аҕаһын ыйытыытыгар соччо суолта биэрбэккэ. Оҕом Сеня ол таксига төлүүр харчыта суох буоллун, оччоҕо хайдах таксинан кэлиэхтэрэй? Сура Матвеевна оҕом баҕар таксига төлүүр харчыта суоҕа буолуо диэн сэрэҕэдийэрин эппитэ. Сура, кинилэр таксига төлүүр харчылаахтарын, харчыта суохтарын мин хантан билиэхпиний? Ол эрээри харчыта суох да буоллахтарына син биир таксига кэлэн баран төлүүллэр, кэллэхтэринэ төлөнүллүө диэн Суоппуйа уоскуппута. Сафа, итиннэ ыскаапка саҥа былааччыйам баара буолуо, оҕолорум кэлэллэригэр кэтиэхпин аҕал эрэ, диэн Сура Матвеевна көрдөспүтэ. Таҥас ыйыыр ыскаабы аһан Суоппуйа аҕаһын саҥа былааччыйатын ылан көрдөрө-көрдөрө, Сура, бу былааччыйаҕын көрдүүгүн дуо диэн ыйыппыта. Итини, итини, өллөхпүнэ кэтэрдиэхтэрэ диэн тиктэрбитим. Оҕолорум кэлэллэригэр хата кэтиим. Сафа уута сылытан ити сотторунан моонньубун, көхсүбүн уонна окумалларбын соппоккун ээ диэн Сура Матвеевна көрдөспүтэ. Суоппуйа сылаас ууга соттору илитэ-илитэ уҥуохтаах тириитэрэ буолбут аҕаһын агдатын, көхсүн, моонньун уонна икки окумалларын соппута, көмөлөһөн саҥа былааччыйаны кэтэрдибитэ. Сура Матвеевна онтон да улаханнык илистибитэ, сылайбыта. «Һуу» диэн үөһэ тыыммыта. «Сафа, сигариэм, эйигинэ суох оҕолорум кэлэллэрин хайдах көрсүөм эбитэ буолла? Мин дьолбор хата эн манна баар буолаҥҥын дьол диэн баран Сура Матвеевнаах барбыта. Быстах-быстах тыынан көбүөхтээн баран арыт дьолум дьоллоохпун диирим да оччотооҕуга дьолум диирим барыта быстах, кылгас этилэр. Үксүн мин олоҕум кырыыстаах кыраабытын курдук буолан испитэ. Маҥнайгы кэргэним иэйимиэх бокуонньук биирдэ бриллиант таастаах биһилэҕи хаартыга сүүйэн аҕалан мин бу тарбахпар кэтэрдибитэ. Ону дьолум дии санаабытым. Дьол Дьол диэн күндү мал да, киэргэл да буолбат эбит. Дьол киһиэхэ оҕото. Оҕолорум сүппүттэрэ ол хайа да сыаналаах мал киэргэл сүппүтүгэр холобурдаах, тэҥнэбиллээх буолуо баара дуо? Киһиэхэ оҕото сүтэрэ ыар сүтүк. Сура, сүтүгүҥ, оҕоҥ Сеня көһүннэ буолбат дуо? Суоппуйа мичээрдии-мичээрдии ыйыппыта. Көһүннэ диибит да оҕобун Сеняны көрдөхпүнэ биирдэ көһүннэ диэм. Сүтүкпүттэн сүрэҕим баас буолан хаалан билигин да көрө кууһа иликпинэ көһүннэ диэхпин кэрэйэбин. Софа, онно миигин баалаама, сураа инньэ диэмэ, сотору оҕоҥ сиэни кэлиэҕэ, кинини көрүөҕүҥ, кууһуоҕуҥ. Оо, Софа, ол чааспын чахчы дьолум диэҕим. Билигин мин баҕарар баҕам киэһээҥҥэ оҕом кэлэригэр тиийдэрбин диэн, Сура Матвеевна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Суоппуйа туох диэ баарай, тугу да саҥарбатаҕа. Кырдьыга даҕаны, дьол диэн бэрт дириҥ ис хоһоонноох өйдөбүл быһыылаах, ону үгүс киһи бэрт кыраны, быстаҕы дьолум эбэтэр дьолбун буллум диэн үөрэр. Сотору күн киэһэрэн барбыта Суоппуйа ас астаан Сура Матерьевнаҕа кини көрдөспүтүн курдук таһырдьаттан хаптаһын тапчааны киллэрэн сууйан-сотон куукунаҕа туруорбута, онно таҥаһын оҥорон биэрбитэ. Билигин кинилэр иккиэн Сеня кэргэттэринээн кэлэллэрин кэтэһэллэрэ, көһүтэллэрэ. Суоппуйа аҕаһын Сура Матерьевна аттыгар олороро. Кинилэр былыргыны уонна аныгыны ырытан кэпсэтэллэрэ. Сура Матерьевна Сибииргэ сылдьыбытын, онно чаһы маастарыгар үөрэммитин кэпсии сыттаҕына таһырдьа массыына тыаһа кэлэн тохтообута. Ону истээт Сура Матерьевна өрө чарбачыһа түспүтэ. «Сафа, истэҕин дуо, массыына кэлэн тохтоото дии. Оҕом сиэнньи кэллэ» диэбитэ. Суоппуйа тугу да саҥарбатаҕа. Туох эбэтэр ким массыыната кэлэн кинилэр олбуордарын ааныгар тохтообутун билээри тахсыбыта. Олбуор аанын таһыгар дьон кэпсэтэр саҥалара иһиллэрэ. Суоппуйа олбуор калиткатыгар тиийэн аҕай иннинэ үрдүк уҥуохтаах, кэтит дараҕар сарыннаах эдэр киһи киирбитэ. Сиэнньи кэлбит дуу дии санаан Суоппуйа сиһилии көрбүтэ. Кырдьык, Сергей Шустер эдэр эрдээҕитээҕи эрдээҕитин маарынныы сирэйдээх этэ, чахчы сиэнньэ кэлбит диэн Суоппуйа үөрэ санаабыта. Эдэр киһи кэнниттэн хап-хара үллэ сылдьар будьурхай баттахтаах, киэҥ хара харахтаах, хонтойбут үрдүк эттээх муруннаах эдэр дьахтар чачархай куударалаах баттахтаах оҕону көтөҕөн киирбитэ. Кинилэр кэннилэриттэн эдэр киһи олбуор аанын калиткатын сабан баран мичээрдии-мичээрдии Суоппуйаҕа кэлбитэ. «Тетя Софа, бу эн сылдьаҕын дуо?» диэн ыйыппыта. «Сеня» диэбитин Суоппуйа сурдьа уолу кууһан ылбыта уураабыта. «Сеня, эһиги кэлэргитин истэн ийэҥ кэтэһэриттэн кэлтэгэй буолла» диэбитэ. «Тетя Софа, миигин детдомҥа илдьэн туттараргытынааҕар букатын атын көрүҥнээх курдуккут» дии-дии Сеня эдьиийин саннын таптайбыта. Онтон аттыларыгар турар кэргэнигэр «Митакси, бу мин эдьиийим Софа, билсэн кэбис» диэбитэ. Суоппуйа сурдьун кэргэнин Митаксины кууспута уонна уураабыта. Онтон Сеня уолун көтөҕөн ылбыта уонна Суоппуйаҕа көрдөрө-көрдөрө «Бу Артур Шустер, аны кинини кытта билсэн кэбис. Бу кэмҥэ Сура Матерьевна сүтэрбит уола Сеня кэлбитин, кини олбуор иһигэр киирэн турарын сүрэҕинэн сэрэйбитэ. Хантан кини күүс булбута эбитэ буолла, оронуттан туран дьиэтин аанын аһан тахсыбыта. Олбуор аанын аттыгар дьоннор барыһан туралларын көрбүтэ да, кимнээх туралларын чуолкай көрбөт этэ. Ол эрээри сэрэйбитэ, Сеня кэргэттэринээн кэлэн Суоппуйаны кытта көрсөн туралларын, икки хараҕын үүтэ көстүөх буола ууламмыт эмиэ да ытыырга, эмиэ да ымайарга дылыта, кинилэр диэки икки илиитинэн уунан утары кэлэ сатаан иһэрэ. «Сеня, ити ийэҥ таҕыста» диэбитэ. «Маа» диэбитинэн Сеня ийэтигэр сүүрэн тиийбитэ, уҥуохтаах тириитэ эрэ буолбут ийэтин кууспута. Ийэ уонна уол Уол уонна ийэ кинилэр өр сыллар усталара көрсүспэтэх ахтыһыылара, бэйэ-бэйэлэрин сүтэрсэн, өлбүтүнэн ааҕа сылдьан булсуһуулара, ахтылҕаннара кинилэр бу көрсүһүүлэригэр баара. Суоппуйа уонна Метаксиону көрөн тулуйбатахтара, харахтарын уутун кыамматахтара. Ыалдьан буорайбыт, бу үлүгэр дьүһүннэммит ийэтэ өр кыайан туруо суоҕун көрөн Сеня көтөҕөн ылбыта уонна дьиэҕэ киллэрэн оронугар сытыарбыта. Ол эрээри Сура Матерьевна үгүс сыллар усталара сүтэрэн сылдьыбыт оҕото уола Сеня кэлбититтэн үөрэн киниэхэ күүс эбиллибитэ. Оронугар олорон кийиитин Митаахсины уонна кыракый сиэнин Артуру кууспаҕалаабыта, уураталаабыта. Сеня бу кэмҥэ ийэтин аттыгар туран ийэтэ ыалдьан буорайбыт бүппүт дьүһүнүттэн хараастан хараҕын уутун соттубута. Оо, кини детдомҥа олорон хайдахтаах ийэтин аҕынна этэй? Сэрии бүтүөҕүттэн ыла уонтан тахса сыл устата Москва комиссиятынан ийэлээх аҕатын көрдөппүтэ. Ийэтин сүтэрэн мэлдьи сүтэрэн сылдьан бу булла, бу көрдө, онто букатын буорайан бүтэн олорор эбит. Һуу, ылайдым даҕаны, кыайан тулуйан олоруо суохпун, сытыым дии-дии Сура Материна сыппыта. Ол сытан кини оҕотун Сеняттан хараҕын араарбат. Сеня аҕатын Сергей Шустер эдэрин курдуга. Сордооҕум оҕотун Сеняны кини кэргэнин Метаксины уонна сиэнин Артуру көрбөккө ииҥҥэ киирбитэ дии санаан хараҕын уутун соттубута. Ийээ, ытаама, көрүстүбүт буолбат дуо? Тыыннаахпытына көрүстүбүт. Мантан ордук дьол, үөрүү биһиэхэ туох баар буолуон сөбүй? диэбитэ Сеня уонна бэйэтин хараҕын уутун кыамматаҕа. Суох, Сура Матерьевна билигин да уолун Сеняны, кини кэргэнин Метаксины уонна сиэнин Артуру көрө сытан итэҕэйбэтэ. Бу барыта түүл, мин түһээммин бу көрөбүн дии саныыра. Суох, ол эрээри бу түүл буолбатах, илэ чахчы этэ. Маҥнайгы көрсүһүү үлүскэниттэн уоскуйан, кыратык өй-төй булунан баран Сура Матерьевна оҕотуттан Сеняттан «Бачча тухары хайдах ийэлээх этим диэн миигин көрдөөбөтөххүнүй?» Сура Матерьевна хараҕын уутун соттоот ыйыппыта: «Ийээ, сэрии хайдах бүтээтин кытта Москваҕа комиссия тэриллибит. тэриллибитин хаһыаттан көрөөт суруйбутум. Ол комиссиялар миэхэ биллэрбиттэрэ, онтукаларын илдьэ сылдьабын дии-дии Сеня кумааһынньыгын ылан хаһыспыта. Саһаран хаалбыт бүк тутуллубут сиринэн быһыттыбыт лиис кумааҕыны ороон таһааран тэниччи туппута уонна аахпыта Семен Сергеевич Шустерга эн сүтэрбит аҕаҥ Сергей Наумович Шустер 1993 сыллааҕы ыам ыйын 13 күнүгэр Узбекскай АССР Андижан куоратыгар олорон өлбүт 1993 сыллааҕы ыам ыйын 15 күнүгэр Андижан куорат кылабыыһатыгар көмүллүбүт. Иинин нүөмэрэ 1305. Ийэҥ Александра Матвеевна Шустер ханна баара олороро биллибэт. Сура Матвеевна итини истээт соһуйбута, илиитин өрө уунан Сеня ааҕарын тохтоппута. «Сеня, миигин тоҕо итинник аатынан көрдөппүккүнүй?» диэн ыйыппыта. «Эйигин мэлдьи Шура диэн ааттыыллар буолбат дуо, ийээ? Оттон Шура диэн ийэ Александра диэн аат буолбат дуо? Сеня, миигин букатын атын аатынан уонна араспаанньанан көрдөппүккүн, ол иһин булбатах эбиккин», диэн баран Сура Матвеевна үөһэ тыыммыта. «Ийээ, эн аатыҥ итинник буолбатах, атын дуо?» Аны Сеня соһуйбута. «Суох, Сеня, мин аатым да, аҕам аата да, араспаанньам да букатын атын. Сура Матвеевна Штернер диэн ааттанабын, суруллабын. Эн ханнык эрэ Александра Матвеевна Шустер диэни букатын суох киһини көрдөппүккүн. Ийээ, мин эн ааккын булкуйан кэбиһэммин Москва комиссията булбатах. Оттон эн миигин баччааҥҥа диэри тоҕо көрдөппөтөххүнүй?» Сеня тоойуом, хайдах көрдөппөтөх буолуом баарай, көрдөппүтүм. Тоҕо эн араспаанньаҕын Шустер диэн суруйтараҕыный? Төрөөбүт свидетельствоҕар араспаанньаҥ мин араспаанньабынан Штернер диэн суруллаҕын ээ. Мин ити араспаанньанан эйигин көрдөппүтүм, диэбитэ Сура Матвеевна уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Ийээ, мин оскуолаҕа киириэхпиттэн мэлдьи араспаанньабын Шустер диэн суруйтарабын ээ. Ити аҕам араспаанньата буолбат дуо? Сэгэртэйиэм, бэйэбит ааппытын араспаанньабытын булкуйан кэбиһэммит, Москва комиссиятын муннаран кэбиспит эбиппит диэн баран Сура Матерьевна хараҕын уутун соттубута. Кутурҕантан киһи өлбөт, үөрүүтүттэн уһуннук олорбот диэн өс хоһооно баарыныы Сура Матерьевна өр сылларга өр сыллар усталара сүтэрэн сылдьыбыт уолун Сеняны булан төһө да үөрдэр өр буолбатаҕа. Уола Сеня кэллэҕин кинини көрүстэҕин үһүс күнүгэр киэһэ ыарыыта эмискэ бэргээбитэ. Уола Семен кийиитэ Митахси уонна балта Суоппуйа кинини кини аттыттан арахпатахтара. Сура Матерьевна өлөн эрэрин өйдүүрэ-билэрэ, уолугуттан бөтүөхсэн Бөтүөхтээн быстах-быстах ыараханнык тыынара, уолун Сеня илиитин тута сытан нэһиилэ иһиллэр буолбут куолаһынан «Сеня, эйигин булуом, көрүөм эрэ дии санаабат этим, эн көһүннүҥ, балтыҥ Люся суох, мин ыар сүтүгүм кини, өллөхпүнэ харахпын эн сабаар, миэхэ абыычайы тутуһаайаҕыт, Ашиферы». Ийээ, Ашифер диэн тугуй Сеня ийэтэ киниэхэ тугу этэрин туттаайаҕыт диирин өйдөөмүнэ ыйыппыта. Суох, Сура Матвеевна итини киниэхэ өйдөтөр кыаҕа суох сытара, кини оннугар эдьиийэ Суоппуйа өйдөппүтэ. Сеня Ашифер диэн ити былыргы абыычай еврейдэр өлбүт киһини сиргэ сытыараллар, кинини тула дьоно сиргэ олороллор, көмүллүбүтүн да кэннэ аҕыс хонукка Ашиферы тутуһаллар диэн Суоппуйа өйдөппүтэ кэпсээбитэ. Сура Матвеевна өр соҕус быстах-быстах тыынан, көбүөхтүү сыппахтаан баран аргыый, иһиллэр-иһиллибэттик көмөргүтүгэр Мулархимы ыллатаарыҥ диэбитэ. Ити эмиэ Сеня урут букатын истибэтэх уонна билбэт аата дуу, туга дуу этэ. Тугу ийэтэ ыллатаарыҥ диэн көрдөһөрүн истээри Суоппуйаттан ыйыппыта. Ити тугу ыллатаарыҥ диирий диэн. Мулархим өлбүттэр дууһаларыгар ыллатар мэлииппэ. Ити эмиэ былыргы еврейдэр абыычайдара диэн. Суоппуйа өйдөппүтэ. Семен Шустер төһө да төрөппүттэрин нациялара еврейдэрин иһин кыра сааһыттан детдомҥа нуучча, украинец, армян уонна грузин оҕолорун кытта иитиллибит нууччалыы эрэ үөрэммит буолан төрөппүттэрин тылларын, кинилэр миэрэлэрин уонна итэҕэллэрин букатын билбэт этэ. Ол мэлииппэни толорор ыллыыр киһини биһиги хантан булабытый диэн Сеня мунаахсыйарын Суоппуйаттан сураспыта. Билигин манна олорор еврейдэртэн ити мэлииппэни толорор киһи баарын эбэтэр суоҕун Суоппуйа да билбэт этэ. Кини хантан билиэй, сэрии кэннинээҕи мантан Дальнай Востокка барбыта. Сэрии кэнниттэн Тираспольга бу иккис эрэ кэлиитэ этэ. Куоракка аны биир эмит синагога баара эбитэ дуу, суоҕа дуу. Мин манна олорор Лиза Черскаяттан сураһыам, баҕар кини билэрэ буолуо. Эдьиий, ол мэлииппэни ханна толорооччуларый? Сеня билбэтин ыйыппыта. Кылабыыһаҕа өлбүтү көмөлөрүгэр иинигэр түһэрэллэригэр ити мэлииппэни толорторооччулар. Сура Матвеевна өр соҕус хараҕын симэн быстах-быстах көбүөхтүү сыппыта. Онтон хараҕын аһан кинилэри көрөн баран тугу эрэ туспа киһи өйдөөбөтүн саныы сатыырга дылы буолбута. Ол кэнниттэн «Сылаас, сылаас чэйдэ» диэн сибигинэйбитэ. Суоппуйа чаанньыкка чэй сылыта охсон чааскыга кутан аҕалбыта. Сенялыын көмөлөөн итии чэйи Сура Матильевнаҕа иһэрдибиттэрэ. Ол кэнниттэн түүн үөһэ ааһыар диэри Сура Матильевна бөтүөхтүү тыына сыппыта. Хас да төхтөрүйэн үлүгүнэйэр курдук «Сүтүк, күндү таас, Сиэнньэ» диэн сибигинэйбитэ. Онтон тураары гыммыттыы чарабачыһан баран бэрт чуолкайдык «Аҕабыттан биэрбит иэһин Мейер оҕонньор көрдүүр, миигин көрдүүр, Сиэнньэ» диэбитэ. Ити кини тиһэх саҥата, этиитэ этэ. Өйүн сүтэрбитэ, хардыргыы сыппыта, өргө диэри өй киллэрбэккэ өлбүт тыыннаах икки буолбута. Ыксааннар халлаан сылдыыта түргэн көмөнү ыҥырбыттара, түргэн көмө массыыната сотору кэлбитэ, луохтуур ыарыһах окумалыгар укуол оҥорбута уонна илиитин ылан сүрэҕин тэбиитин бигээбитэ. Сура Матильевна хараҕын аһан, өлбөөдөйбүт хараҕынан уолун сиэнин көрбүтэ уонна иһиллэр-иһиллибэттик «Сүтүк» диэбитэ уонна тыына быстыбыта. Суоппуйа ыйыытынан Кини көмөтүнэн Сура Матильевна өлүгүн сууйбуттара, таҥыннарбыттара, тараабыттара, Сеня ийэтин көмтөрөр дьаһалыгар барбыта. Суоппуйа Мулархи мэлииппэни толорор киһи баарын-суоҕун сураһа Лиза Черскайалаахха тахсыбыта. Сура Матильевна тыына быстыбыт сураҕын истэн Лиза Лиза хараҕын уутун соттубута. Кини сүрэҕэ хайдах эрэ ыарыылаахтык нүлүйтэлээн ылбыта. Эрэйдээх сүтэрбит оҕото Сеня көстүбүтүн кэннэ өр буолаахтаабатах диэбитэ. Лиза Өлөрүгэр Мулархимы ыллатаарыҥ диэн көрдөспүтэ. Ону толорор биир эмэ киһи ханна манна баар дуо? Кылабыыһаҕа Хаим Зильберман баар кини эрэ билигин ону толорор. Куоракка биир да синагога уонна Раввин Кантор диэн суох. Ол Хаим Зильберман духовнай үөрэхтээх киһи дуо? Ээ, хантан кэлэн кини духовнай үөрэхтэниэй? Дьон кыһалҕатын туһанан ол Мулархимы толорбута буолар, тугу кини киҥинэйэрин ким билиэ баарай, сэрэйэн да таайбаккын. Муҥар, сорох ардыгар киһи аанньа истибэт гына муннун анныгар үлүгүнэйэр. Баҕар, былыргы абыычайы таҥара сокуонун тутуһара буолуо диэбитэ Суоппуйа, ону истээт Лиза күлбүтэ. Хаим Зильберман сибэтиэй буоллаҕына, мин эмиэ сибэтиэй буолуом. Бука, кини ону-маны бэйэтигэр барыыстааҕы эбэн-сабан кэпсиирэ элбэх ини, ону баҕас сөпкө сэрэйэрим буолуо. Лиза тоҕо ити курдук этэҕиний, Суоппуйа дьиктиргээн ыйыппыта тугу эрэ элбэҕи санаан ылбыттыы, симириктии көрбүтэ, чочумча саҥата суох ньыкыччы соҕус туттан олорбохтообута. Сэрии кэнниттэн эвакуацияттан биһиги манна дьиэбитигэр төннөн кэлбиппит. Куоракка биир да синагога ордубата, биир да раввин уонна кантор диэн суоҕа. Хаим Зильберман ону туһанан харчы өлөрөөрү чэпчэки үлэни кылабыыһаҕа Мулархим толорор идэлэммитэ. Ону көрө-көрө мин Хаим Зильберман сибэтиэй киһи буолуо дии саныырым. Онтум Онтон хойут олохпут оннун булан, тупсан барбытын кэннэ биирдэ биһиги еврейдэр Пасхабыт буолуон аҕай иннинэ ону-маны атыылаһаары ырыынакка сылдьан баран истэхпинэ Хаим Зильберман миигин уулуссаҕа көрсүбүтэ. «Ырыынактан иһэҕин дуо?» диэн сураспыта. Онтон хайа ырыынакка көрдүҥ дуо, сибиинньэ этин атыылыыллар дуу, суох дуу диэн ыйыппыта. Мин дьиктиргии истибитим, бэйэм да төһө да таҥараны итэҕэйбэтэҕим иһин Пасхаҕа сибиинньэ этин сиэччим суох. Еврей Пасхата бу буолаары турар сибиинньэ этин ырыынактан атыылаһаары гынаҕыт дуо диэтим. Онно кини ээ, мин саарам сибиинньэ этиттэн чесноктаан, лавровай лиистээн, биэрэстээн бэлэмниир, ол баар бастыҥ ас диэбитэ. Пасхаҕа сибиинньэ этин сиир еврей сибэтиэй буолбута диэн, дии-дии Лиза Черская сапсыйан кэбиспитэ. Олус улаханнык болҕойботохтук өссө олох да дьаалайдаабатахтыы туттубута. Бары балачча өр саҥата суох олорбохтообуттара. Хайыахтарай Сура Матильевна өлөрүгэр көрдөспүт көрдөһүүтүн толорон, Хаим Зильберманы кылабыыһаҕа сылдьарын булан, уон сүүһү төлөөн Мулархим ыллаппыттара. Онон кини тиһэх көрдөһүүтүн бүтэһик кэриэс тылын толору ылыммыттара ол санааларыгар ол санааларыгар үчүгэй этэ. Эпилог Сура Матильевна Штернер олоҕун туһунан истибиппитин блокноппар Молдавияҕа Тирасполь куоракка сылдьаммын суруммутум, уоппускам бүтэн Якутскайга төннүбүтүм. Санаабар роман суруйарбар барыта баарга дылыта. Ол эрээри суруйан көрбүтүм да туох да кыайан тахсыбатаҕа. Урут сэрии иннинэ Тирасполь куоракка төһө да өр олорбутум, куоракка олорор еврейдэри кытта билсиспитим. Кинилэри кытта атастыы-доҕордуу буолбутум иһин кинилэр миэрэлэрин да, быычайдарын да, эгэтин кэлэн олохторун үчүгэйдик билиэм баара дуо, билбэт этим. Итилэри билбэт буолан бараммын кинилэр олохторун-дьаһахтарын, майгыларын-сигилилэрин хайдах ромаммар суруйан көрдөрүөхпүнүй? Онон Дьокуускайга олорон өр сыллар усталара өйбөр илдьэ сылдьан кыайан суруйбатаҕым. Илин уонна Арҕаа диэн ромаммын суруйаары 1973 сыллааҕы Саҥа дьылтан үлэбиттэн уурайан пенсияҕа тахсыбытым. Суруйарга быһаарыммыт үлэбит үлэбин урут суруйбут Төлкө трилогия салгыытын курдук оҥорорго быһаарынан сүрүн геройун геройунан Сэмэнчиги оҥорбутум. Кинини сирэйдээн бэйэм Дальнай Востокка байыаннай оскуолаҕа хайдах киирэн үөрэммиппин, онтон дойду арҕаа кыраныыссатыгар сулууспалаабыппын, сылдьыбыппын көрдөрөргө быһаарыммытым. Онтубун Дьокуускайга олорон хайдах да суруйар кыаҕа суох буоламмын сылдьыбыт, үлэлээбит уонна олорбут сирбэр Молдавияҕа Тирасполь куоракка кэлэн олорорго күһэллибитим. Ол курдук Тирасполь куоракка олорон «Илин уонна арҕаа» диэн ромаммын суруйа-суруйабын Кыралаан маннааҕы олохтоох еврейдэр быһыыларын-майгыларын, миэрэлэрин, абыычайдарын кытта билсиспитим. Илин уонна арҕаа ромаммын суруйан, бэчээттэтэн бараммын, эмиэ Сура Матильевна Штернер эмээхсин олоҕуттан «Сүтүк» романы суруйарга быһаарыммытым. Ханнык да саҥа айымньыбын суруйуом иннинэ очерк, кыра кэпсээн, сэһэн уонна роман дуу буоллуннар, сюжетын оҥоро сылдьан ааҕааччыларбар бу айымньынан Тугу билиһиннэрэбиний, туох өйдөбүлгэ кинилэри ыҥырабыный диэн бэйэм бэйэбиттэн ыйытааччыбын. Өскөтө суруйааччы өскөтө суруйаары гынар айымньым сюжета ааҕааччыларбар туох да саҥаны үчүгэйи өйдөбүлү биэрбэт, үөрэтии суох буоллаҕына суруйбаппын. Ааҕааччы билэрин курдук «Сүтүк» роман сүрүн героинята Сура Матильевна Штернер кини олоҕо сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыттан Россияҕа улахан революционнай хамсааһыннар түбэһэннэр, төрүөҕүттэн өлүөр диэри эриэ-дэхси көнөтө суоҕа, киһи быһыытынан бэрт үгүс омсолооҕо, итэҕэстэрдээҕэ, характера эмиэ эриэ-дэхси буолбатаҕа, онто барыта сыыһа иитиититтэн төрүттээҕэ. Ол кинини дьоло суох олохтообута. Итинэн мин ааҕааччыларбар көрдөрүөхпүн, өйдөтүөхпүн баҕарбытым. Оҕону хара төрүөҕүттэн, хайдах иитэртэн кини инники дьылҕата сүнньүнэн быһаарыллар эбит диэн. Оҕону төрөппүттэрэ сүрэхтэринэн эрэ таптаабакка, өйдөрүнэн эмиэ таптыахтаахтар. Оччоҕо кинилэр оҕолорун бэйэлэригэр, обществоҕа туһалаах киһи гыныахтара. Сүтүк роман героинятынан Сура Матильевна еврейкэ эрэ буолбакка, хайа баҕарар омук, нация уонна народность кыыһа буолуон сөптөөх. Ол гынан баран, мин суруйуубар Тирасполь куоракка олохтоох еврейдэртэн сюжетын булбутум, онон улахан эбиитэ-көҕүрэтиитэ суох олоххо буолбутуттан суруйдум. 1979, 1980 уонна 1983, 1984 сыллар. Тирасполь куорат.